Иван Гоголев «Хара кыталык» арамаан иккис кинигэтэ. Маҥнайгы түһүмэх, түһүмэх бастакы. Хабырыыс Дьокуускайга кэлбитэ үһүс күнэ. Атаһа Староверов олорор оппуоха сыбахтаах кыра дьиэҕэ Аппа уҥуор бэҕэһээ көспүтэ. Бүгүн сарсыарда кыараҕас хоско дьиэлээх хотун куукунаҕа кими эрэ мөҥөр саҥатыттан уһугунна, онон-манан сороломмут араҕас кырааскалаах муостаҕа күн уотатыгар, киниэхэ сыламнаан хараҕын быһа симэн, маҥан куоска оҕото түүрүллэн олорор, ньуолаах түүлээх мохсоҕол дуу, хотой дуу оҕотун санатар. Бу бүччүм хос Хабырыыска олус күндү буолан көһүннэ. Манна баар бары малы сымнаҕастык имэрийиэн санаата, куоска оҕотугар илиитин уунна кис-кис Куоска оҕото хараҕын аста, от күөҕэ төгүрүк хараҕынан Хабырыыһы дьиктиргии одууласта, аһыннарыах айылаахтык ньааҕынаата уонна сүр чэпчэкитик Хабырыыска түөһүгэр ыстанна. Хабырыыс сүрэҕэ тоҕо эрэ сылаанньыйан ылла, бука нарын быһыыны, аламаҕай сыһыаны суохтаатаҕа буолуо. Кими да, тугу да имэрийбэтэҕэ өр буолбут ытыһынан бу сып-сылаас кыракый харамайы нарыннык имэрийдэ, куоска оҕото махталлаахтык хараҕын быһа симтэ, өссө ыга сыһынна. Хор сүрэх эрэйдээх хайаан да кими эмэ, тугу эмэ таптаатаҕына эрэ сатанар. Сүрэх таптыы, таптыырын эрэ тухары сүрэх. Татаар эмээхсинэ Фатима эр киһилии көһүн куолаһынан кими эрэ мөҥөр, сахалар маладьыастар, кинилэр күүстээх дьонноро күүстэрин кистииллэр, оттон эн күн аайы күүһүмсүйэн тэлэкэччийэн, ити иһин Аллаах эйигин накаастыа. Хабырыыс куоска оҕотун хэрэнэн муостаҕа төттөрү түһэрдэ уонна куукунаҕа таҕыста. Чиэппэрдээх арыгы бытыылкаларын таҥнары тутуталаабыт курдук атахтардаах остуол уһугар уһун синньигэс уолан киһи олорор. Курууччуттардыы киэҥ ыстааннаах, кирдээх кыһыл куһаат курунан быыкаччы курдаммыт, үкчү били куоска оҕотун курдук төгүрүк от күөх харахтарынан хабырыыһы тымныыта көтөрү көрдө. Саһара маҥхайбыт баттахтаах төбөтүнэн Фатима эмээхсин уһун уол диэки кэҕис гынна. Бу мин оҕонньорум бокуонньук быраатын уола, Боссоой. Күүс баар, өй суох. Эмээхсин дириҥник үөһэ тыынаат иһэ олорор чааскытын халбарыччы аста. Оо, аллаах, дьикти да күннэр-дьыллар үүннүлэр. Бэҕэһээҥҥи бэдиктэр кыһыл таҥаһы тута-тута уулусса устун бөлөҕүнэн хаамсаллар. Хабарҕалын муҥунан бобуулаах ырыалары ыллыыллар, көҥүл дии-дии хаһыытаһаллар. Фатима эмээхсин көҥүл үчүгэй буолбат дуо? Көҥүл өйдөөх дьоннорго үчүгэй. Бу мин сиэним Боссоой курдуктар көҥүл бардахтарына туохха-туохха тиийэрбитин Аллаах бэйэтэ билэр. Боссоой ымах гына сапсыйан кэбиһээт чиккэс гына ойон турда, муостаны хаачыгыраччы үктээн тахсан барда. Фатима кинини батыһа көрөн хаалла. Уҥуоҕа эрэ уһун, санаата кылгас, орой мэник, өһөс, хадаар. Олоҕун хайаан да хобдохтук түмүктүө, оо, аллаах, киниэхэ өйдө уга оҕус. Эмээхсин үөһээ диэки диэки хайыһаат ботугураата, хаппыт-куурбут ытыстарын сыһыары туттан олорбохтоото, төбөтүн быһа илгистээт салгыы хаҥырда. Дьон аҕыйах хонук иһигэр быһыылыын-таһаалыын уларыйдылар. Урут сахалар курдук көрсүө-сэмэй дьоннор суох этилэр. Билигин үксүлэрэ уот бэлэс буоллулар, мунньаҕы көтүппэккэ араатардыыллар. Урут саха мунньаҕа мунньахха тыл этэрэ диэн истибэт этим. Оо, аллаах таҥара! Ордук үөрэнээччи Оҕолор өрө күүрдүлэр, көрдүлэр, оннооҕор гимназия кыргыттара чобуоххайан турдулар. Кинилэргэ эр киһини кытта тэҥ быраап наада үһү. Эмээхсин, ол куһаҕан да? Ол куһаҕанын үчүгэйин мин хантан билиэмий? Арай биири билэбин, Аллаах таҥара дьахтары эр киһиэхэ кулут буоларыгар анаан айбыта. Таҥара билэн айбыта буолуо. Таҥара баар дуо? Таҥара баарын-суоҕун киһи өйүнэн билэр кыаҕа суох, таҥараны билиммэт киһилиин киһи буолбатах, икки атахтаах кыыл. Мин аттыбар огдообо кытай оҕонньор олорбута, кини таҥараны итэҕэйбэт быһыылааҕа, таҥара дьиэтигэр биирдэ да сылдьыбата, ол түмүгэр ыты сиирин да айыырҕаабат этэ, дьэллик ыттары өлөрөн сиирэ, ол иһин ыттар кинини абааһы көрөллөрө, уулуссаҕа таҕыстаҕына үөрүнэн батыһа сылдьан үрэллэрэ. Өлөрүгэр да куһаҕаннык өлбүтэ, дьиэтигэр киһи киирдэҕинэ ыт курдук орон аннын былдьаһара, үкчү ыт курдук үрэн моҥургуура. Оо, Аллаах! Таҥара эйиэхэ туох үтүөнү оҥорбутай? Таҥара дириҥ муудараһын киһи эрэйдээх өйдүүр кыаҕа суох. Мин хараҕым уутун тохторон, миэхэ элбэх эрэйи-муҥу көрдөрөн, баҕар, таҥара миигин дьоллуур, миэхэ үтүөнү оҥорор быһыыта буолуо. Оттон ыраахтааҕы эйиэхэ үтүөнү оҥорбута дуу? Ыраахтааҕы сэриитигэр икки уолум баран умсубуттара. Оҕонньорум Бодойбо оробуочайа забастовкаҕа кыттыбытын иһин ыраахтааҕы саллааттара ытан өлөрбүттэрэ. Онно элбэх хаан тохтубута. Истибитиҥ ини? Даа, Өлүөнэ көмүс оробуочайдарын ытыалааһын туһунан ынырык сурах бэл Бүлүү түҥкэтэх түбэтигэр тиийэ иһиллибитэ. Оҕонньорум бухатыыр киһи этэ, буойунаҕа үлэлиирэ, сүөһүгэ хаһан да сүгэлэммэт этэ, ытыһын тилэҕинэн сүүскэ саайдаҕына ханнык да боһомо сүөһү тэбэн көрбөккө барара. Аһыыра да бухатыырдыы этэ, сарсыарда улахан миискэҕэ эти, эти кырбыыра, онно биир бытыыкка арыгыны кутара уонна киллиргэччи ыймахтаан кэбиһэрэ. Киһи орто тарбаҕын саҕа бөппүрүөскэ эринэн тардара, Сис туттаат үлэтигэр барара, оннук бухатыыры хахсырҕа саҕа сибиниэс булдьа сиэбитэ, ыраахтааҕы булдьата. Ыраахтааҕы хаайыллыбыт дииллэр, хаайыллан көрөөхтөөтүн. Ыттахтарына даһа ыйыам суоҕа, Фатима эмээхсинитэ тылларын дьэбин уоһаат кытаанахтык эттэ. Кини ыраахтааҕыны буруйдуур, оттон таҥараны төрүт буруйдаабат. Итэҕэл диэн олус да күүстээх быһыылаах. Эмээхсин нүксүгүр бэйэтэ өссө нүксүйэргэ дылы гынна. Бэрбээкэйигэр диэри уһун хара сатыын ырбаахыны кэппит буолан кырдьаҕас хара көтөрү санатар. Халбарыччы аспыт чааскытын бэйэтигэр сыҕарытта уонна тойон ыҥырыа курдук тэскэҕэр истээх дьоҕус сылабаарыттан чэй кутунна, иккис чааскы эмиэ кутта. Олор чэйдээ, сахалар чэйи олус таптыыргытын билэбин, билигин чэйи да булар эрэйдээх буолла. Атыыһыттар чэйдэрин табахтарын кистэнэн эрэллэр, туох эрэ хаппыт диэн ааттаах муоду суут үөскээн куттара-сүрдэрэ үргэн эрэр. Уопсастыбаҕа куттал суох буолуутун комитета ээ, арба саҥа сууппут аата оннук этэ дуу. Өлөн биэрбэккэ эҥини да истэн көрөн эрдэҕим, аны бастабыыктар диэн дьоннор баар буоллулар. Миэхэ олорор эн атаһыҥ Староверов эмиэ бассабыык, олус аламаҕай, сэмэй барахсан, бассабыыктар да ортолоругар үчүгэй дьон бааллар эбит. Мин санаабар бассабыыктар дьон киэнэ үтүөлэрэ буолуохтаахтар, кинилэр сыаллара-соруктара оннук. Ким билэр, мин иһиттэхпинэ барылара биири туойал курдуктар. Барылара таҥараны билиммэттэр, таҥараны суулларан баран таҥараны тугунан солбуйалларын көрүллүө. Киһи бэйэтэ таҥара буолуо. Киһи хантан таҥара буолуой, айыыта-харата куруук таҥнара тарда туруо буоллаҕа дии. Дьокуускайга олорбутуҥ өр буолла дуу? Оҕонньорум таҥаралаабытын кэнниттэн манна көспүтүм, аймахтарым бу дьиэни биэрбиттэрэ, ити сиэним Боссоой мин оҕонньорбун удьуордаабыт, аллаах биэрбит күүһүн-уоҕун сатаан туһанара биллибэт. Сааһыҥ хаһый? Быйыл Бокуруопка ааҕы уоммун туолуом. Оо, аллаах, миигин өр үйэлээн элбэх айыыны илэ харахпынан көрөрбөр күһэйдиҥ. Өлбөөрбүт хараҕын быһыччы көрөн, төбөтүн кыҥначчы соҕус туттан тугу эрэ санаан олорбохтоото. Бу түгэҥҥэ Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ майгылаата. Муударай эмээхситтэр куруук майгылаһаллар эбээт. Чэйдээн баран Хабырыыс куорат устун дьаарбайа барда. Атаһа Старовера билсэр судаарскайын маһы уһанар мастарскайыгар күнүһүн үлэлиир, киэһэ бирикээсчиктэр кулууптарыгар көрсүөх буолбуттара. Онно эдэр социал-демократ диэн куруһуок чилиэннэрин кытта судаарскайдар көрсүһүүлэрэ буолуохтаах. Онон Хабырыыс киэһээҥҥэ диэри иллэҥ Аппа үрэҕин буор кытылын кыйан аатырар күөх хонууга киирдэ, уҥуоргу мырааҥҥа тиийэ халаан уута мэндээрийбит. Модьугу куобаҕы тутан сиэн баран маҥан түүтүн сэмнэҕин тула ыспытын курдук маҥан муустар буралла усталлар. Үөһэнэн лыглыйа хаастар халыҥ үөрдэрэ кылыкынаһа саҥарсан аастылар. Абалаах баҕайы. Ортолорун көрөн баран ытан кэбилиннэрбит киһи хайаан да хаһы да охторуо эбитэ буолуо. Кытылга бочуоттанан уһаарыллан кэлбит суон бэрэбинэлэр болуоттанан уһаарыллан кэлбит суон бэрэбинэлэр урут үөһэ кыстанан үрүт үөһэ кыстанан сыталлар. Буор сыыр хааһыгар иҥнэри олорбут болуот үрдүгэр көрө түһээтин киһи дьиксиниэх айылаах сирэйдээх-харахтаах эрэттэр хаарты оонньууллар. Хаарты оонньуута бобуллубутун билиммэт төбөтөр буолан биэрдилэр. Хаҥас хараҕын хара өрбөҕүнэн кэлтэччи бааммыт киһийдээн, Хабырыыһы бүтүн хараҕынан үөннээхтик одууласпахтаата. Сэргэстэһэ олорор сулардыы бытыктаах атаһа кини кулгааҕар тугу эрэ сипсийдэ, соҕотох харах ардьах гына ымайаат туран кэллэ, туохтан эрэ бүдүрүйэн умса хоруйа сыста. Хабырыыска утары хааман акыҥнаан кэлэн ытыһын холбуччу туттаат илиитин уунна уонна кыыкынас куолаһынан эттэ: «Көҥүл Россия көҥүл гражданыгар гражданыгар көҥүл өттүгүнэн сиэртибэлииргэр көрдөһөбүн». Хабырыыс сиэбиттэн бүтэһик үрүҥ көмүс манньыатын хап-сабар хостоон ылаат, соххор умнаһыт кирдээх ытыһын диэки түгэҕэр уурда, киһийдээн араҥас аһыытынан манньыаты ытырбахтаата уонна ардьах гына мичээрдииргэ дылы гынна, эмиэ охтоору гыммыт мастыы кыыкынаата: «Эйигин билигин аҕай хаартыга сүүттэрбитим. Эн дьоллоох үөдэн эбиккин, бу манньыат эн олоххун быыһаата, тыл көҥүлүнэн туһанан ону биллэрэбин». Хабыргыс тиэтэллик ити сэрэхтээх киһиттэн тэскилии хаамта, кытылга эбэни одуулуу турар сэлээппэлээх мааны киһи аттыгар тохтоото. Мааны киһи болуот диэки көрөөт баһын быһа илгиһиннэ. Бу революция уопсастыбаны түгэҕэр диэри долгутта түгэхтэн Араас бөх-сыыс өрө оргуйан таҕыста. Амнистия оҥорон бэл холуобунай ыар буруйдаах көтүрдэри таһаартаан кэбистилэр. Күнүстэри дьону талыыллар, сотору маҥнайгы борохуотунан соҕуруу атаарыллыахтаахтар, дьүгэлийэ охсоллоро буоллар. Итинник күтүрдэртэн Саха сирэ хаһан букатыннаахтык босхолонор. Ити ис сүрэхтэн төлө көппүт тыллары Хабырыыс биһирии иһиттэ. Баламат батталлаах Романов аймаҕа муҥнаах-таҥнаах Саха сирин үс үйэ тухары хаар-муус түрмэ оҥостубута, тугу да оҥороллорун кэрэйбэт араас бандьыыттары манна мунньубуттара. Уорартан, талыыртан улаханнык сиргэнэр саха норуотун иннигэр ыраахтааҕы биир саамай ыар буруйа ити буолуо. Күөх хонуу үрдүгэр турар куруусаалаҕа бүгүн да балачча киһи мустубут, биир чуолҕаҥҥа салгын килэрчи сиэбит сирэйдээх саха киһитэ кус атыылыы турар. Атыырдаах тыһы көҕөнү кытта хас да мородуну иннигэр уурбут. Атыыр көҕөн баттаҕа күөх аалыктанан, быдьырыыттаах маҥан түөһэ мөтөйөн түһэн көрүөххэ үчүгэйэ бэрт. Хабырыыс кус этин амсайбатаҕа ыраатта. Ити атыыр көҕөҥҥө ымсыыра санаата да хайыай, сиэбэ кураанах. Быйыл ардахтаах дьыл буолара буолуо, кус түөһүн уҥуоҕа хааннаах, кус атыылааччы саха таах туруохтааҕар күнү-дьыл таҥхалыыр хантан эрэ икки сыгаан дьахтара баар буола түстүлэр, Хабырыыһы үүйэ-хаайа туттулар. «Молодой человек, дай погадаем, эйигин олус дьикти дьылҕа күүтэр. Харчым һуох, босхо таайар буоллаххытына, баһаалыста». Сыгаан дьахталларыттан аҕа саастааҕа төбөтүн быһа илгиһиннэ. «Биһиги босхо гадайдыырбыт сатаммат, үчүгэй булчут кураанахха ыппат, понятно?» Итини истэн турбут саха күлэн саһыгыраата. Хата ити сөпкө эттэ. Аҕамсыйбыт сыгаан дьахтар онтон эр ылла быһыылаах «Молодой человек, дьолгун мүччү тутума, мин курдук улуу сэрэбиэйдьити күн аайы көрсүөҥ суоҕа. Сиэбин кураанах буолбатах, үчүгэйдик көрүҥ». Хабырыыс өс киирбэх бары сиэбин хаһынна, дьолго ыстаанын сиэбин түгэҕэр полтинник кырдьар эбит. Ону эрбэҕин уонна сөмүйэтин төбөтүнэн тутан саараҥныы турдаҕына сыгаан дьахтара төҥкөс гынаат үрээтин кытта манньыата салгыҥҥа уулбуттуу мэлис гынан хаалла. Молодой человек дьиктиргээмэ биһиги итинникпит. Эн эрэйиҥ-муҥуҥ хаһан эрэ ити курдук суох буолуо. Эн биир төгүрүк сирэйдээх эдэр дьахтартан сылтаан элбэх эрэйи көрбүккүн, уоттаах харахтаах, уһун баттахтаах киһиттэн сэрэн. Инньэ диэт сыгаан дьахтара дьүөгэтин кытта эрэстэнэ турда. Иһиттиҥ дуо? Дьэ эмиэ дьиибэ идэлээх хотуттар, дии, ити сыгаан дьахталлара кус атыылаах саха чаҕаара түстэ, кустарын хайа сахха атыылыы охсубут, Хабырыыһы тарбаҕынан ыҥырда: «Доҕоор, кэл эрэ бэттэх, хантан сылдьар киһигиний, ким диэҥҥиний?» Хабырыыс аҕыйах тылынан аатын уонна хантан сылдьарын эппитигэр анарааҥҥыта үөрэ түстэ: «Бүлүү киһитэ буоллаххына миигин кытта барыс. Мин мантан чугас Таалай күөлүн үрдүгэр олоробун, Бүлүү диэкиттэн сылдьар биир ытык эмээхсин хоноһолоохпун. Ити сыгаан дьахталларын курдук эмиэ дьиибэ идэлээх эмээхсин, баҕар истибитиҥ буолуо, аата-суола киэҥник биллэр, Алыһардаах удаҕан диэн. Ол улуу удаҕан туһунан истэрин истэр этим да, бэйэтин көрө иликпин. Оччоҕо көрөн хаал, улуу эмээхсин аатын алҕас айахтатан кэбистим дуу, чэ, ол эрээри миигин кыра киһини муодалаабат ини. Иккиэн Курусаалаттан куорат хоту баһын диэки хаамтылар, сотору уһун синньигэс күөл үрдүгэр турар саха балаҕаныгар тиийдилэр. Балаҕан иһигэр бастыҥ дэлбииргэ ороҥҥо эһэ тириитигэр ыас хара баттаҕа икки санныгар бураллан түспүт бэлиэ дьүһүннээх дьахтар олорор. Кини кэрэ сэбэрэлээх буолуоҕун ураты сытыы харахтара суостаах-суодаллаах оҥороллор, бүргэһинэн үүттүүр курдук хабырыыһы тэһэ көрбүтүгэр этин сааһарыллан тиҥилэҕэ дьырылаан ылла. Ити ураты дьахтар хараҕыттан туох эрэ биллибэт сүдү күүс сыыйылла тохторго дылыта. Сытыы чыпчаххайынан быһыта биэрэн эрэрдии ис-иһиттэн тэтимнээхтик чаҥкынаабыта. Саха аарбыт уох халлаан суруксутун миэхэ сирдээн аҕаллыҥ, мин манна баарбын кимиэхэ да этээйэҕин диэбитим буолбат дуо? Хотун эдьиийим кыыһырыма, мин ыҥырбатаҕым бэйэтэ кэлиспитэ. Сымыйалаама, мин барытын билэбин, барылары Алыһардааҕы көрүөхтэрин баҕараллар. Нохоо, көрө кэлэн баран даллайан туруоҥ дуо, көрөн абыран, мин бу илэ бэйэбинэн олоробун, инньэ диэт Алыһардаах икки илиитин өттүк баттанна, уоттаах харахтара сымнаан сылаанньыйан хааллылар. Онуоха кини туох да уратыта суох көннөрү номоҕон дьахтар буолан көһүннэ. Көрөрүн курдук дьахтар курдук дьахтарбын, хантас гынаат күлэн чаҥкынатта. Маннык үчүгэйкээн эдэр дьахтары тоҕо эмээхсин диэн ааттыыллара буолуой диэн санаа Хабырыыс өйүгэр элэс гынан ааста. Дьахтар дьиибэлээхтик сонньуйда: «Миигин эмээхсин диэн ити толлон, куттанан ааттыыллар. Миигиттэн куттаналлара толлоллоро сөп. Мин кинилэр билбэттэрин билэбин, олорботторун оҥоробун. Кинилэр кэлбэтэх сирдэриттэн бу дойдуга кэлбит урааҥхайбын. Нохоо, миигин күн аайы көрүөҥ суоҕа, туох эмэ ыарыылаах буоллаххына этэ оҕус». Хабырыыс туох да диэн булбата, Түбэһиэх тииһим ыалдьар диэн чап гыннарда. Кэл бэттэх чугаһаа, ол тиис ыарыытын аайы кубарыйа хата сылдьаҕын дуо? Хабырыыс Алыһардаахха хайдах чугаһаабытын өйдөөбөтө даҕаны, улуу удаҕан ытыһыгар силлээт, кини иэдэһигэр даҕайда: «Оо, ытыһа итиитиэн, кытарбыт өтүүгүнэн даҕайбыт курдук, тохтоо, сөп буолла» Хабырыыс тулуйбакка хаһыытаата, Алыһардаах күлэн чаҥкынаата: «Киһи, тииһим ыалдьар диэн тоҕо сымыйалаабыккыный? Үөрэххэр эрэнэҥҥин дуо? Үөрэххинэн олус өттөйбөт буол, эһиги үөрэххит билбэтэ үгүс» Хабырыыс туохтан эрэ соһуччу куттаммыт кыра оҕолуу уҥуоҕа халыр босхо барда, бу дьикти дьахтар тугу этэрин барытын толоро охсорго бэлэм буолла. Кини саҥата суох сорудаҕын толорордуу кэтэҕириин ороҥҥо баран олордо. Дьэ өйдөөн көрбүтэ, балаҕан иһигэр киниттэн ураты туора киһи суох эбит. Дьиэлээх Сахаар көмүлүөк оһоххо чох тардан алтан чаанньыгы оргута уурда уонна Хабырыыһы кытта сэргэстэһэ олордо. Уҥа диэки хаптаһын быыс кэннигэр ким эрэ бүтэҥитик ынчыктаата. Хайа ити хотуммут тоҕо ынчыктаата Кэҥиэх тустаах этэ, инньэ диэт алыһардаах быыс кэннигэр киирдэ, Сахаар тоҕоноҕунан хабырыыһы өттүккэ эмнэннэ, итиннэ мин кэргэним ыалдьа сытар, хаана барар идэлээх, ытык эмээхсин ботугураата даҕаны хаана барара тохтоон хаалар. Алыһардаах быыс кэнниттэн тахсан олбоҕор баран олордо. Бу куоракка кутум-сүрүм тохтообот буолла, бу бүтэһик киирэ сылдьыым, Дьиктини көрүүлэнэбин. Көрүүлэннэхпинэ Туймаада эбэ үрдүнэн төбөтө суох тимир көтөрдөр күүгүнүү көтөр буоллахтара, Сайсары күһүн аттынан тимир оҕустар орулуу-орулуу тигинэһэ сырсаллар. Тугун дьиибэтэ эбитэ буолла, тимир үйэ кэлээри гыннаҕа. Алыһардаах икки ытыһынан сирэйин саба тутунна эмискэ дьигиһис гынаат, иһин түгэҕиттэн харбанна, хатан чаҥкынас куолаһынан суланан кэлинэн барда. Абытайбын ньии, халахайбын ньии, ардай аһыылааҕым эмиэ испин-үөспүн кирдиргэччи ирэн кирин барда. Анаҕастаах көтүрүгүм эмиэ биэс соллоҥ дэгиэ тыҥыраҕынан хайҕахтаах хара быарбын дьөлүтэ тыҥырахтаан барда. Тохтоо, уурай, таһырдьа тахсыаххын баҕарбыт буоллаххына, аҥайар айахпынан анаҕаскын быктаран сөрүүкүү түс. Удаҕан инньэ диэтин кытта айаҕыттан эһэ кэтит баппаҕайын тыҥыраҕын сараадаппытынан быган кэллэ. Баппаҕай түүтэ сэбэрийэн тиҥилэҕэ харааран көрүөххэ дьулаана сүр. Сахаар ойон тураат удаҕаҥҥа бокулуоннаата уонна ааттаһан ымманыйда: «Улуу эмээхсиэн, уоһахта аһалаа, уҥуохта көмүллээ. Бу таһыттан сылдьар киһини куттаама, көрдөрүөххүн көрдөрдүн сөп буолла, түксү, астынныбыт, итэҕэйдибит». Алыһардаах киэр хайыста, кинилэр диэки киһин эргилиннэ. Айаҕыттан туох да быган көстүбэт, арай уоһа мичээрдээн ыттайбыт. Хабырыыс таһырдьаны былдьаста. Ол эрээри ити билигин аҕай сөҕө көрбүт дьиктилэрэ наһаа дьиктитэ суох дьиктилэр буолаайаллар, хараҕы баайан араас дьиктилэри көрдөрөрү абы гипноһу тугу түҥ былыргыттан ыла баара бары омуктар билэллэр эбээт. Сирдээх халлаан бары кистэлэҥнэринээҕэр киһиэхэ бэйэтигэр баар кистэлэҥ ордук дириҥ уонна дьикти буолаарай. Киһи эрэйдээх өйө, дууһата өссө да ситэ уһукта иликтэр. Кинилэр букатыннаахтык уһуктуохтарыгар диэри муҥура суох, сөҕүмэр киппэ кистэлэҥнэрэ хааллааҥ Ҥа тойон таҥара бэйэтэ эрэ билэр, оннук лоҥ-лоҥ инньэ диирдии Сайсары күөлүн диэки Ньукуола таҥаратын куолакала сүҥ хааннык дуораһыйда. Хабырыыс таҥара дьиэтин иһигэр киирэн таҥараҕа хайдах үгэллэрин көрүөн тоҕо эрэ олус баҕарда. Ньукуола таҥаратын иһигэр сөп-сөрүүн, лаадан сыта минньигэстик сабыта охсор, Христос таҥара мөссүөнүн тыыннаан ньургуһуннарынан симээбиттэр, кыһыл, араҥас, күөх чүмэчилэр чуумпутук умайаллар, Ханна эрэ санньыардык өрөгөйдөөхтүк музыка оонньуур. Киһи кутун-сүрүн бүтэйдии долгутар туох эрэ таайыллыбат таабырыннаах, кистэлэҥнээх, бу манна көстүбэккэ көтө сылдьыарга дылы. Кубархай сирэйдээх эдэр баачыка хабырыыһы амарахтык одуулаата, унаархай куолаһынан сымнаҕастык эттэ: «Брат мой, кыбыстыма, биһиги кими да атыҥыраабаппыт, таҥара иннигэр барыбыт тэҥмит. Ол сүһүргэстээн таҥараҕа үҥэр дьахтары көрөҕүн дуо, кини эһэпти соҕотун бэҕэһээ көмпүтэ. Ол эрээри кини дьоллоох, тоҕо диэтэххэ кини таҥараны дириҥник итэҕэйэр, күннээҕи олоххо дьол суох, дьол итэҕэлгэ баар. Баачыка истиҥник мичээрдии-мичээрдии утары көрдө, кини ыраас күөх хараҕар сымыйа, албын санаа күлүгэ көстүбэккэ дылы, хата бэйэтин кырдьыгар бигэтик эрэнэр киһилии, олус ылыннарыылаахтык саҥарар. Суох, суох, манныктары кытта охсуһар уустук, ыарахан буолуо. Ол хара таҥастаах дьахтар кыһамньылаахтык да үҥэр, дууһалыын, санаалыын бүүс-бүтүннүү таҥараҕа бэс бэриммит дьүһүннээх, истиҥ, дириҥ итэҕэлин күүһүттэн, сирэйэ сирдээҕиттэн атын сырдыгынан туналыйа сырдаабыт курдук. Бу мүнүүтэ киниэхэ ытык мүнүүтэ быһыылаах, кэбис, мэһэйдээмиэххэ. Таҥара һуох, сымыйаҕа кураанахха үҥүмэ диэн ордоотообут киһини аҥардас сиргэммит, кэлэйбит хараҕынан да күл оҥоруох быһыылаах. Хабырыыс дириҥ санааҕа ылларан таҥара дьиэтиттэн таҕыста. Аҕыйахта хаамаатын кытта кэннигэр көрдөөх күлүү иһилиннэ, маҥан куопталаах салба сайбаарыйбыт уһун дьууппалаах үс кыыс сэргэстэһэ хаамсан иһэллэр. Саамай да тэбэнэттээхтэрэ уҥуоҕунан өндөстөрө үөннээхтик ыйытта: «Дьээ-дьэ, таҥараттан тугу көрдөстүҥ? Мин эн оннугар эбитим буоллар саҥа көстүүм уонна сэлээппэ көрдөһүөм этэ» үһүөн күлсэн лыҥкынастылар. Хабырыыс Өҥөнөн көрбүтэ чахчы, таҥас-сап буорайбыт, баар-суох хара сукуна көстүүмэ дэлби имиллибит, онон-манан бээтинэ бөҕө буолбут, онуоха эбии куорат быылыттан бороҥ өҥнөммүт. Кыргыттар гимназия үөрэнээччилэрэ быһыылаахтар күлсэ-күлсэ кинини ситэн аастылар. Ортоку иһээччилэр эбирдээх сирэйдээх кыыс куолулуур саҥата иһилиннэ. Былааһы бүтүннүүн советтарга биэрэ охсорго модьуйуу саамай сөп. Временный правительствоҕа ханнык да өйөбүл суох буолуохтаах. Кини туох Кини күөх истэр буржуйдар правительстволара, бэл кыргыттар быһыылын-таһаалын тыллыын-өстүн төрүт уларыйбыттар. Ойута быһан ойууламмыт кыраныыстаах, сарайдаах мааны дьиэ кэлииккэтин ойоҕоһугар ыскамыайкаҕа боросуонак курдук кып-кыһыл уол олорор, атыыһыт ыамата быһыылаах. Ааһан иһэр кыргыттар өһүөннээхтик кынчарыйда, сиргэммиттии сиргэһэллээтэ уонна тииһин быһынан сыыбырҕаата, большевичка суоластар, бэйи эриллиҥнэһэн эриҥ, атыннык кэпсэтэр кэм кэлиэҕэ. Хабырыыс эбиэт кэмэ лаппа ааспытын кэннэ дьиэтигэр эргилиннэ. Староверов хайа саха мастарыскыайыттан кэлэн сиэдэрэй перламутр оһуордаах алдьаммыт эргэ холбуканы одуулаһа олорор. Василий Иванович бу туох муода холбукатын тутан олороҕунуй? Мантыҥ улахан сыаналаах мал быһыылаах. Италия маастардарын уран тарбахтара оҥорбуттара биллэр, хаарыан шкатулка, буорайаахтаабыт. Хантан буллуҥ? Биир саха хотуна реставрациялата биэрдэ, көрдөһөрө бэрдин иһин ылынным. Чөлүгэр түһэрэр наадатыгар силимин силимин хоҥнорон чаас-чаас араартаатахха сатаныыһы, бэйи ууга уга түһүөххэ. Староверов таҥас сууйар тааска уу кута оҕуста, шкатулканы сэрэнэн онно укта. Биһиги мунньахтаан кэлэрбитигэр бэлэм буолуо, табаарыстарым мунньустан эрэллэрэ буолуо. Туох мунньаҕа буолуохтаах этэй? Мунньах буолбатах көннөрү сүбэлэһии. Ити бу күннэргэ мунньахтыы үөрэнэн хаалбычча мунньах диэтим. Чэ барыах. Бирикээсчиктэр клубтарыгар баран иһэн Староверов бэйэтин табаарыстарын тастарынан, тустарынан киэн туттан сэһэргээтэ. Нуучча рабочайа төрдүс Государственнай Дума депутата Петровскай дьиҥнээх тимир большевик. Бириэмэннэй правительство төһө да дьиксиннэр кини уобалас комиссара буоларыгар сөбүлэспитэ. Ити эппиэттээх дуоһунаска большевик анаммыта саха үлэһит норуотугар бастатан туран үтүө өрүттээх буолуо. Большевиктар көҕүлээһиннэринэн саха хара үлэһиттэрин сойууһа тэрилиннэ. Кинилэр аҕыс чаастаах үлэ күнүн ситиһэн эрэллэр, маладьыастар. Губельман сырдык төбө, киэҥ билиилээх киһи. Кини Якутскайга маҥнай кистэлэҥ марксистскай куруһуоктары тэрийбитэ. Ити эдэр социал-демократ диэн куруһуокка үксүлэрэ ол кистэлэҥ куруһуоктар чилиэннэрэ үөрэнэллэр. Онно хас да саха чулуу ыччаттара бааллар. Кинилэри биһиги Миниэй оҕолоро диэн ааттыыбыт. Оттон Серго, кини кутаа уот кытыаста умайа турарын санатар, дьиҥнээх кыһыл кутаа уот. Маннык дьоннору кытта бииргэ үлэлиир, охсуһар улуу дьол. Уруккута бирикээсчиктэр кулууптара билигин общественнай түмсүү дьиэтэ диэн ааттаммыт, киирэр аан үрдүнэн кылгас ураҕаска кыһыл былаах ыйаммыт, саалаҕа уолаттар, кыргыттар мустубуттар, бөлөх-бөлөх туран тугу эрэ көтөҕүллэн кэпсэтэллэр. Староверов барыларын кытта дорҕоонноохтук дорооболосто уонна Хабырыыска сибис гынна: «Көрөн кэбис, Саха сирин маҥнайгы коммунистара, маҥнайгы революционердара, саҥа үйэ хорсун апостоллара, Саха сиригэр саҥа олоҕу кинилэр иилиэхтэрэ-саҕалыахтара». Ыччаттар ордук биир үрдүк кэтит сүүстээх өрүккэй хара баттахтаах уол тула үмүөрүһүллэр, Синньигэс саппыйаан курдаах маҥан булууһатын түөһүгэр кыһыл хаалтыһа кутаа уот тылын курдук тэтэрэр. Ити Кирик Народов ити ааты үчүгэйдик өйгөр хатаа, бэйэтин үлэһит норуотугар хайаан да чиҥ тирэх, суон баҕана буолара буолуо. Саха ыччаттарыттан бастыҥ араатар, Губельман бастыҥ үөрэнээччитэ, уҥа илиитэ. Ол сытыы-хотуу сэбэрэлээх уол диэки көрө көрө Староверов итинник эттэ. Хабырыыс бу сылларга тыатыйан хаалбыт буолан, кинини кытта баран билсиэн, кэпсэтиэн толунна. Кыргыттар уолаттар тэбис-тэҥэ дорҕоонноохтук ыллаан бардылар. «Вставай, проклятием заклейменный, весь мир голодных и рабов» Хабырыыс хараҕар тоҕо эрэ ииппит ийэтэ Хараанай муҥнаах аччыктаан кубарыйбыт сирэйэ көстөн ааста. Көстөн ааста иитиллибит самнархай балаҕана, оһоҕун хоротуттан синньигэс буруо санааргыы устар, тиэргэн ортотугар иҥнэллибит эргэ сэргэ төбөтүгэр сылгы чыычааҕа туохтан эрэ айманан кутуруга эйэҥэлии-эйэҥэлии чырыктыы олорор. Кипит наш разум возмущенный и в смертный бой вести готов. Хабырыыс хараҕар көстөн аастылар кырылыы кыынньар сытар Бүлүү долгуннара, Өлүөнэ эбэ хотун балкыырдара, ол суорба таас чыпчаалыгар Манчаары килбэчигэс батыйатын өрө уунан турар кини үүт маҥан ата моонньун хоҥкулдьута-хоҥкулдьута хатаннык кистиир. Ыччаттар ортолоругар Хабырыыс мааҕын уулуссаҕа көрбүт үс кыыһа бааллар эбит. Хабырыыһы билэн кыбыстыбыттыы тутуннулар, өндөстөрө утары хааман кэллэ. Табаарыс бырастыы гын, биһиги эйигин көннөрү обыватель буолуо дии санаабыппыт. Мин чахчы көннөрү киһибин, революционер буолбатахпын. Биһигини кытта сырыттаххына хайаан да революционер буолуоҥ, кыыс инньэ диэт сайаҕастык мичээрдээт, тэйэ хаамта. Таһырдьаттан икки киһи киирэн кэллилэр. Биирдэрэ хара сатыын булуһалаах, уһун остоох саппыкылаах, иккиһэ эргэрбит сиэрэй көстүүмнээх, төгүрүк ачыкылаах. Петровскай, Губельман Василий Иванович сибис гыммытын истээт, Хабырыыс бүүс-бүтүннүү харах уонна кулгаах буолла. Бухатыыр курдук дараҕар сарыннаах, олус үрдүк уҥуохтаах дьон буолуо дии санаабыта атын буолан таҕыста. Иккиэн орто эрэ уҥуохтаахтар, туттардыын-хаптардыын сайаҕас, боростуой дьон быһыылаахтар. Кинилэри кытта түргэнник кэргэннэһэ охсуохха сөп быһыылаах. Ким да олорбото, бары туран эрэн кэпсэтэр дьон буолан биэрдилэр. Ыччаттар диэки көрөөт Петровскай сэбэрэтэ сырдаан сымнаан кэллэ ылла. Күндү доҕоттоор, биһиги сорох большевиктар соҕуруу барар буолбуппутуттан олус мунчаара хаалымаҥ. Дьиҥнээх революционер охсуһуу кыынньар үөһүгэр сылдьыахтаах. Оттон бу күннэргэ Петроград куоракка революция дьылҕата, Ийэ дойду дьылҕата быһаарыллар. Онон биһиги онно бара Охсорбутун күн-дьыл бэйэтэ модьуйар, өссө төгүлэтэбин, мунчаарар табыллыбат. Биһиги эһигини тулаайах хаалларбаппыт, сорох табаарыстарбыт манна хаалан эһиги үлэҕитин салайыахтара, үтүө сүбэһиттэргитин кинилэр булуохтара. Кинилэр буолуохтара. Петровская ини диэт, Староверов диэки көрөн ылла. Губельман ачыкытын сүүһүгэр өрө аста. Эһиги билэргит курдук пролетариат улуу сирдьитэ Ленин кыраныысса таһыттан соторутааҕыта Петроград куоракка кэлбитэ. Большевиктар бары кини муус ыйдааҕы тезистэринэн салайтаран үлэлиэхтээхпит. Онон биһиги сыалбыт дьэҥкэ. Львов баһылыктаах бириэмэннэй правительствоҕа ханнык да өйөбүлү оҥорбокко, халабырдаах империалистическай сэриини тохтотон демократическай эйэни олохтуурга, революция маҥнайгы кэрдииһиттэн иккис кэрдииһигэр социалистическай революцияҕа киирэргэ, былааһы барытын сэбиэттэргэ биэрэргэ. Ити биһиги чуолкай суруктарбытын революция таҥнарыахсыттара меньшевиктэр уонна эсердэр олоххо кыайан киирбэт хойгур тылларынан ааҕаллар. Оннооҕор биһиги улуу сирдьиппитин Ленин немец агена диэн сирэйэ-хараҕа суох холуннараллар. Холуннарыы былыр-былыргыттан чиэһинэйэ суох өстөөх саамай таптыыр сидьиҥ ньымата. Онон эһиги куруук сэргэх буолуҥ. Ыччаттар күүгүнэһэ түстүлэр. Хос сирэйдээн меньшевиктэргэ саат-суут. Буржуйдар хос моонньохторо эсиэрдэр киэр буоллуннар. Былааһы барытын Совекка, ким эрэ синньигэс куолаһынан ыллаан барда. На бой кровавый, святой и правый ырыаны бархабан ыллылар. Марш, марш вперед, рабочий народ! Кирик Народов уҥа илиитин эрчимнээхтик өрө уунна, «Күндү доҕоттор, мин бу күннэргэ саха хара үлэһиттэрин сойууһун сорудаҕынан тыаҕа тахса сырыттым. Тыа дьонун сүрүн кыһалҕалара сир боппуруоһа. Сири тэҥнээн үллэстиини олус күүтэллэр. Итини арай советтар эрэ олоххо киллэриэхтэрэ диэн үгүстэрэ аһаҕастык этиллэр. Онон тыа дьадаҥылара советтарга улаханнык эрэнэллэр. Хор харахтара аһыллан эрдэҕэ. Билигин да биһигини ситэ өйдүү иликтэр, элбэх өйдөтүү үлэтин ыыттахха сатанар. Хабырыыс эмиэ өрө көтөҕүлүннэ, бу омуннаах кэпсэтиигэ кыттыан баҕарда. Саха оҕолоро оскуолаҕа хаһан төрөөбүт тылларынан үөрэнэр буолалларый? Итинник ыйыппытын кулгааҕар истэн хаалла. Ити боппуруос үс уокурук көҥүл сахаларын мунньаҕар хайа сахха дьүүллэһиллибитэ, уураах ылыллыбыта, Губельман холкутук быһааран биэрдэ. Народов Хабырыыһы дьэ өйдөөн көрдө быһыылаах дьиктиргээбиттии өрө таҥнары дууласта. Эн итинник суолталаах уураах тахсыбытын истибэккэ сылдьарыҥ хомолтолоох. Ханна сылдьыбыт табаарыскыный? Эһиги мунньахтарга тыл этэр кэмҥитигэр мин мин Хабырыыс бөтө бэйэрдэ бэйэтэ бэйэтин бэйэтэ аһынан да быһаччы ыйытыыттан өһүргэнэн да хараҕыттан уу-хаар баста, онтон кыбыстан таһырдьа ойдо. Балачча барбахтаан баран бу быһыытыттан кыбыһын, оо дьэ, буолан истэҕим, дьиҥнээх дьикээрбин, бу сылларга соҕотохсуйбутум олохтон хаалбытым бэлиэтэ буоллаҕа. Ити куруһуок чилиэннэрэ саҥа олох сааһын Маҥнайгы хараҥаччылара буоллахтара, көннөрү тыа сирин ыччаттарынааҕар таһыччылар өйдөрө-санаалара сайдыбыта сүр, кырдьыктарын туһугар кимтэн да толлубакка мөккүһэн, чаҕылыһан тураллара биллэр. Кинилэр эрэ суолларынан бардахха кырдьыгы, дьолу булуохха сөп. Хабырыыс итинник санаат төннүөн баҕарда да сүөлүргээтэ. Василий Иванович киэһэ хойутаан кэллэ кинини күүтэн утуйбакка түннүк аттыгар олорор Хабырыыс санныгар илиитин уунна. Чэ, билигин Якутскайга хайдах айаннаан кэлбитиҥ туһунан кэпсээ. Хабырыыс олоҕун кэнники хонуктара хараҕын тыыннаах хартыына буолан ырылыччы көстөн кэллилэр. Иккис. Уруй-туску, илэ сүүрбэт дэриэтинньик миигиттэн куттанан бу эбэ хотун хараҥа чүөмпэтигэр тимирдэ, Кыһалҕа ойуун ордоотуур саҥатын үрэх уҥуортан тыал иккиһин аҕалла, Хабырыыс сыыр үрдүгэр үллэн сытар улахан сымара таас кэннигэр олордо. Хобороос, Хобороос кинини көрдө, онон хайаан да батыһыахтаах, күүтүөххэ. Кыһалҕа чарапчыланан уҥуоргуну одууласта, турбахтыы түһэн сыыры дабайан тахсан барда. Кэнниттэн хас да киһи батыста, Хобороос биллибэт. Бэйи-бэйи, ол ким эрэ сыыры таҥнары сүүрэ былаастаан түстэ, ол иһи Ол иһин да Хобороос, Хабырыыс сымара таас кэнниттэн ойон турда Хоборооско илиитинэн далбаатыы-далбаатыы хаһыытаата: «Хобороос, мин тыыннаахпын!» Хобороос иһиттэ быһыылаах, кэннинэн чинэрийбэхтээт ылаат, оҕо курдук эккирээмэхтээтэ, икки илиитин иннин диэки уунна, сибилигин муоһа устан дьэргэлдьийэ турар үрэххэ ыстанна. «Кэбиис, кэбиис, ууга түһүөҥ! Манна туоруу сатаама, Хабырыыс күөмэйин муҥунан хаһыытаата. Хобороос эмиэ иһиттэ быһыылаах тохтоото. Кини хаһыытын уҥуортан тыал аҕалла. Хабырыыс, эн эмиэ туоруу хорунума, көрдүлэр да өлөрүөхтэрэ, куота оҕус. Кини сэрэтиитин бигэргэппит курдук сыыр үөһэ дьоннор көһүннүлэр куота оҕус диэбиттии Хобороос тиэтэллээх Тиэтэллик сапсыйбахтаата уонна төбөтүн хам туттаат, кытылга умса түстэ. Хабырыыс синигэр түһэн муустан мууска ыстаҥалаан, уҥуор туоруон санаталаата толкуйдуу түһээт, ити омуннаах санаата Хоборооһу уонна бэйэтин өлүүгэ эрэ тиэрдиэҕин өйдөөтө. Чахчы түргэнник мантан куота оҕустаҕына табыллыыһы. Ханна барыахха? Маҥнай Сата Байбал үүтээнигэр тиийиэххэ, дьэ онтон. Күн сирэ көҥдөй, айыы сирэ аһаҕас, ууга түспүт киһи оттон тутуһар, көстөн иһиэ. Үүтээн бу диэки буолуохтаах диэн сэрэйэн арҕаа диэки хаамта. Биэрэстэттэн ордук сири бараат күчүмэҕэй балаһыанньаҕа түбэспитин дьэ өйдөөтө. Соно суох, бас сыгынньах, мааҕын сарсыарда маанымсыйан хара сукуна көстүүмүн кытта килэбэчигэс хара бачыыҥкатын кэппитэ. Онуоха эбии бу дойду сирин-уотун төрүт билбэт, өйүө да испиискэ да мэлигир. Арай мунан хааллын, Хайа үлүгэрэй бу икки ардыгар муннаҕай, ол эрээри табанан күнү быһа айаннаабыттар эбээт. Сатыы хаамтахха үүтээҥҥэ диэри ыраах сир буолуохтаах, хайыай, иннин диэки дьулуһарыгар эрэ тиийэр. Бардаҕын аайы төрүт көрбөтөх сирдэрэ көстүтэлээн истилэр. Аны ханнык эрэ синньигэс үрэххэ кэтиллэ түстэ. Маннык үрэҕи туораабатахтара, ол аата халыйбыт, сирэйин хоту көнөтүк баран испитэ дии. Хайдах-хайдаҕай, өрүү уҥа диэкинэн тутустаҕына табыллыыһы, кумах ардайдаах бэс тыа буолан хаамарга чэпчэки. Суох, чэпчэки буолбатах эбит, кумаҕы кумаҕа кытаанаҕа суох хаамарга олус эрэйдээх эрэйдээҕин сотору буолаат биллэ. Икки буута быстарыгар тиийдэ да, олоруон, сынньаныан баҕарбат туох эрэ кинини тиэтэтэр бай, иннигэр турук таас суоруйар Маннык туруктааһы эмиэ көрбөтөҕүм, муммут, ити санаатыттан уолуйда, тыына хаайтарарга дылы гынна, муннахтарына сорох дьон уолуйан, куттанан өйдөрүттэн тахсан хаалаллар үһү, кинилэр хайаан да өлөллөр, сатаммат, уоскуйа кэҥии сатыахха. Хабырыыс уоскуйаары турук тааһы кыҥастаста, Тугун дьиктитэй, өйдөөн көрдөххө, турук таас нөрүйэн олорор дьахтарга майгылыыр, били таас буолбут эбээн кыыһын туһунан Мэлгэ оҕонньор кэпсээнин өйдөөн кэллэ. Турук таас тэллэҕэр хоспох иһин саҕа киэҥ көҥкөлөй баар эбит, онно остуол сирэйигэр майгылыыр хаптаҕай тааска араас өҥнөөх хоруоҥкалар, хас да чөмөх кутуллубуттар, кыһыл, күөх, сукуна, солко кырадаһыннара ууруллубуттар, түгэҕэр билигин да арыгылаах бытыылка кылбачыйар, хас да үрүҥ көмүс манньыаттар килибэчиһэллэр. Манна дьоннор хонон ааһар быһыылаахтар, кутаа уот онно кутаа уот онно хараарар. Хабырыыс манна сынньана түһүөн да дьаарханна, сэниэтэ да эһиннэр иннин хоту ааһа турда. Күн саҕахха санньыйда, киһи тыына буруллуур гына тымныйда даҕаны, Хабырыыс көлөһүн алынна, чаһыытын ылан көрбүтэ номнуо 11 чаас киэһэ, уонтан тахса чаас устата тура тэбинэн хаампыт. Үүтээн биллибэт, бай били олорор дьахтарга майгылыыр турук тааһыгар төттөрү эргиллэн кэлбит. Муммут дьон маннык эргийэ сылдьар эбиттэр. Мантан ааһа баран көдьүүс суох буолсу, син биир манна эргиллэн кэлэ туруо. Көҥкөлөй кинини күүппүттүү лүҥкүрэ аҥайан турар. Нууччалар манныгы грот диэн ааттыыллар. Киниэхэ киирэн хонноҕуна сатаныыһы. Этэ тарда-тарда киирдэ, манна таһырдьатааҕар лаппа сылаас, уот оттубут киһи абыраныа этэ, испиискэ суоҕа тоҕо хобдоҕой ычча-ы Көлөһүнэ куураатын тоҥуо курдук буолла, онуоха эбии сүрдээхтик аччыктаабыт аччыктаабытынааҕар тоҥоро кутталлаах тымныйан ыалдьара итэҕэс буолуо. Гимнастика оҥордор Илья этэ да сылайбыта бэрт, пиджагын саҕатын туруорунан оҕо курдук нукуйан олордо. Тугу да куһаҕаны санаамыахха наада, кыһайбыт курдук бииртэн биир ынырык санаалар төбөтүгэр элэҥнэһэн бардылар. Баҕар, бу көҥкөлөй абааһылаах буолуо, иччилээх турук таас буолан манна бэлэх биэрэллэрин ээс, ол-бу иччи абааһы хантан кэлиэй, барыта дойҕох. Ол эрээри, ол эрээри, утуйар уу туохтааҕар да минньигэс дииллэр дииллэрэ кырдьык. Кини Оннооҕор куттанарын баһыйда, Хабырыыс халтаһата ыараан барда, тыый, таба саҥыйахтаах киһи киирэн кэллэ, сөбүлээбэтэхтии тымныытык кынчыаттаата, бэлэх ууруллубут хаптаҕай таас диэки көрөн ылаат кыыһырбыттыы эттэ, тугу да бэлэх уурбатаххын, манньыта суох мин ордуубар хоноору гынаҕын дуо, мантан киэр бар. Хабырыыс тугу эрэ этээри гынар да, тыла таҥалайыгар хам сыстан хаалбыт курдук, саҥыйахтаах киһи эмискэ иһин түгэҕин харбанна уонна сөҥнүк кэҥсэлийэн ынчыктаата. Һуу, Хабырыыс ол ынчыктан уһуктан кэллэ. Санаатыгар сөҥ ынчык көҥкөлө түгэҕиттэн иккиһин эҥсилийэн иһилиннэ. Хабырыыс этэ бүтүннүүтэ дьар гына сулбу ойон тура сатаата да, атахтара көһүйэн хаалбыттар, умса хоруйан хаптаҕай тааска чабырҕайын тэһэ түһэ сыста. Бабат, таас Анныгар киһи төбөтүн уҥуоҕа кубарыйан сытар, сүрэҕэ айаҕынан төлө көтөн тахса сыста, иннин диэки бэйдиэ сүүрэн иһэн дьэ өйдөннө, кэннин хайыста, турук таас ойон эрэр хотугу күн уотугар тэтэрэ кытарар, төбөтүн төҥкөтөн оһуор анньа олорор кыыс оҕоҕо өссө ордук майгылаата. Күндэлэ сырдыкка Хабырыыс куттаммыта ааһа оҕуста, бэйэтин түүлүттэн уонна былыр үйэҕэ өлөн хаалбыт киһи чөмчөкөтүн уҥуоҕуттан итиччэ айылаахтык куттаммытыттан сонньуйда, кумахха синньигэс ыллык суол орҕочуйарын бэлиэтии көрдө. Бу ыллык хайаан да киһи олорор сиригэр тиэрдиэхтээҕин сэрэйдэ, онон кинини тутуһарга быһаарынна. Ханна эрэ сүтэн хаалыа диэн дьиксинэр, хата ыллыга муҥурдаммакка биир кэм орҕочуйар. Бу дьолу, кумахха киһи атаҕын суола көһүннэ, сотору буолаат ыллыкка таба туйаҕын суола холбосто, саҥардыыҥҥы уоллар бу сарсыарда манан ааспыттар. Муннугар буруо хабархай сыта билиннэ, ол мастар быыстарынан туох эрэ туртайар, кубарыйбыт бириһиэн балаакка. Бу үрэх баһыгар балаакканы маҥнай көрдө. Үөс сиртэн сылдьар киһи буоллаҕым. Эмискэ ыт үрэн тоҕо барда. Ыт үрэрэ аан маҥнай кини кулгааҕар олус кэрэтик иһилиннэ. Кырса курдук муус маҥан ыт балаакка иннигэр титириккэ баайыллан туран үрэн баргыйар. Балааккаттан ыйаастыгас харахтаах, түүтэ сороломмут таба саҕынньахтаах киһи уҥа илиитигэр бэрдээни туппутунан тахсан кэллэ унаарыччы таттаран саҥарда. Тыатааҕы кэллэ дии санаабытым, хата киһи буолан биэрдэ кырсаана. Уурай Ыт кулгааҕын ньылатаат сытынан кэбистэ, Хабырыыһы эрэммэтэхтии хас хамсаныытын кэтии сытта. Дьоллоох эбиппин, мунан үлэ аһастым, Хабырыыс хардьыгынас куолаһынан саҥа аллайда мэйиитэ эргийэн байааттаҥнаата, балаакалаах киһи сүр сымсатык кинини санныттан харбаан ылла, өйөөн балаакатыгар киллэрдэ. Миискэҕэ кутуллубут сылаас чэйи Хабырыыс харбаан ылаат, түгэҕэр диэри ыймахтаан киллэргэттэ, дьэ хараҕа сырдаата, дириҥник уһуутаата. Һуу Буорайбыккын, уоскуй, тыын ыла түс, киһи таба тэллэх диэки ыйда, Хабырыыс тэбэ таба тэллэххэ иттэннэри түстэ, балаакка күөгэлдьийэн барда. Буспут эт минньигэс сыта муннугар биллибититтэн уһуктан кэллэ. Бэрт кылгастык утуйа түһэн абыраннаҕа. Дьэ, уһуннук утуйар киһи эбиккин, бэҕэһээ күнүскүттэн ыла утуйа сатаҕын, лоп курдук биир суукка утуйдум. Балаакалаах киһи эбээннэрдии атаҕын хатыйа үктээн уһун умнастаах адьурхай хамсаттан табах тардан бусхата олорор. Саҥыйаҕын устубут, суон моойдоох бэрт мөҥүрүөн киһи буолан биэрдэ. Туран мииннэ ис, эттэ иһэ. Хабырыыс хараара хоруорбут ылтаһын куруускаттан итии миини сыпсырыйа-сыпсырыйа сыалаах эти иҥсэлээхтик сиэтэ. Минньигэс да эт, чубуку этэ. Чубуку барахсан туохтааҕар да минньигэс эттээх. Бу эргиннээҕи буолбатах быһыылааххын. Хабырыыс туохха түбэспитин тугу да кистээбэккэ кэпсээн биэрдэ, тайҕа дьоно аһаҕас дууһалаах ыалдьыксы дьону сөбүлүүллэр. Эдэр эрээри эрэйдээх муҥнаах киһи эбиккин, ынчыктыыр. Хайа хоспоҕор хонон ааспыт буоллаҕыҥ, ол улахан иччилээх сир, онно ким да хоммот, туох эмэ биллибэтэ дуо? Хабырыыс түүлүн кэпсээтэ, балааккалаах киһи хамсатын оборорун да умнан таалан олорбохтоото уонна өр куулата сылдьыбытын кэпсиирдии ыйытыыны да, сэҥээриини да күүппэккэ кэпсээн барда. Биһиги ини-бии булчуттар этибит, ити ынчыктыыр хайа эргин таас үрэхтэри сыыйан бултуурбут, кырдьаҕас аҕабытын тиэйэ сылдьарбыт, аҕабыт икки хараҕа суох да буоллар ичээн киһи этэ, булт баар сирин биһиэхэ чопчу кэриэтэ ыйан биэрэрэ. Мин убайым миигиннээҕэр быдан күүстээх-уохтаах быһый киһи этэ, 99 эһэни өлөрбүтэ. Нохоо, аны эһэни бултаһыма, 100 Эһэни өлөрөр сэттээх диэн аҕата сэрэппитэ да, убайым ылымматаҕа, миэхэ кистээн имнэнэн кэбиспитэ. Кини эһэни да, тайаҕы да өлөрдөҕүнэ төһө да ыраах сиртэн моонньуттан быалаан баран соһон кэлэр идэлээҕэ. Биир күн сүүһүс эһэтин соһон кэлбитэ. Ол, ол эһэ ураты өҥнөөх түүлээх эһэтэ моонньо мойбордооҕо, түөрт атаҕа маҕан чуккулааҕа. Мойбордоох эһэҕэ урут да түбэһэр этибит, Оттон баһырҕастаах эһэни аан маҥнай көрбүтүм. Аҕабытыгар тугу да эппэккэ сүбэлэспиппит да, аҕабыт билэ охсубута: «Нохоо, эн куһаҕан эһэкээни өлөрбүккүн, хайдах өлөрбүккүн тугу да кистээбэккэ кэпсээ» диэн кытаанахтык соруйбута. Убайым ити ынчыктыыр хайа хоту арҕаһынан дабайан иһэн биир аарым эһэ таарбаҕын уйатын хаһа турарын көрбүт, маҥан мойборун баһырҕастарын муодарҕаан одууласпыт тыатааҕы обургу тугу да сэрэйбэккэ хороонун хаһарын тохтотон хайа сирэйигэр үүммүт күөх ньаассын окко күөлэһийэ оонньообут уонна ыллыыр курдук кигинэйэр эбит. Булчут киһи булду көрдө да тулуйбат, убайым эһэкээни хонноҕун аннын кыҥаан баран ытан хабылыннарбыт. Эһэкээн хатан үлүгэрдэх кылана түһээт, олоро түспүт уонна киһилии үөгүлүүргэ дылы гыммыт. «Ма-баккам, Тыынын былдьаһан иннин диэки үстэ ойоот өлөн налыс гынан хаалбыт. Аҕам итини истээт мас тайаҕынан убайбын оройго охсубута: «Улдьаа мэник кыыл ойуунун өлөрбүккүн, сылдьыбытын һыччах, улаханнык сэрэнэр-сэрбэнэр сырыттаххына сатанар». Убайым итинтэн ыла миигин кытта бииргэ эрэ бултуур буолбута. Иккиэн улаханнык сэрэнэрбит, кыра да тыастан, хараара сытар сыгынахтан дьик-дьах буоларбыт. Убайым быһыылыын-таһаалыын уларыйбыта, кыыһырымтаҕай буолбута, туох эрэ миигин куруук кистээн кэтиир, чуҥнуур курдук, кэннибиттэн өһүөннээх уоттаах харах куруук одуулаһар курдук саныыбын. Бэл аанньа утуйбат буоллум. Чахчы кини кытаанахтык утуйбат буолбута, түүн үөһүгэр кылына түһээт эмискэ олоро түһэрэ, күн тахсыар диэри табаах тарда-тарда тэллэҕэр олорон тахсар идэлэммитэ. Хоргус киһини төрүт киһини киһинэн аахпат этим, Ол айыыбар бэйэм хоргус буолаары гынным дуу? Бу кэриэтэ биирдэ ити курдук үлүгүн эйэ чэйдээбэккэ даҕаны бултуур тэрилин ылан ураһабытыттан тахсан барбыта. Мин батыһаары гыммыппын кыраччы боппута ол күн аҕабыт куруук эрдэ турар бэйэтэ күн ортотугар диэри кытаанахтык утуйбута. Мин сэмээр туран таһырдьа ону-маны гына сырыттахпына ураһаҕа оҕонньор хаһыытыыр саҥата иһиллибитэ. Мин сүүрэн киирбитим аҕам сүрэҕин харбанан баран титирэстии турара. Иэдээн буолла убайгын эһэ сиэн эрэр таас хоспох иннигэр баран быыһыы оҕус. Мин бэрдээммин харбаан ылаат онно тэбиммитим үс биэрэстэ кэриҥэ сиргэ өр гынан тиийбэтэҕим, таас хоспох айаҕын иннигэр дьулаан быһыыны көрбүтүм. Ыас хара аарыма улахан эһэ убайбын тиэрэ баттаан сытара. Убайым эһэни хаҥас илиититтэн илиитинэн тылын төрдүттэн бобо харбаабыт этэ, уҥа илиитинэн түнэ этэрбэһин ортотугар укта сылдьар кыыннаах быһаҕар уунан тиийэ сатыыра да эһэ түгэн биэрбэт этэ. Икки дьабадьытыттан сыраана санньылыйа-сынньылыйа убайбын соһо сылдьан тула холоруктуура, чаан олгуй саҕа баһын илгистэ-илгистэ икки кэлин баппаҕайынан убайым икки буутуттан тирэнэ-тирэнэ түүрүллэн адьырыччы турбут түүлээх арҕаһа булгунньах курдук өрө үллэн тылын сулбу тардан ыла сатыыра да, кытаҕас тарбахтар ыыппат этилэр. Мин тобуктуу түһээт, амырыын кыылы кулгааҕын үүтүгэр ыппытым. Кини өлөрдүү таттаран унньулус гына түспүтэ, убайым хаан билик этэ икки уллугун уҥуохтара килэйэн көстөллөрө. Ынырык кыыл сытыы тыҥырахтарынан буутун этин бүтүннүү сулуйан кэбиспит этэ. Миигин манна көмөөр диэн тыын быһаҕынан тыына-тыына убайым үлүгүнэйбитэ уонна тыына быстыбыта. Кини кэриэһин толорон онно көмпүтүм, иинин үрдүгэр хаптаҕай тааһы уурбутум, эһэ тириитин бүтэйдии сүлэн ылбытым, этин уматан кэбиспитим. Эһэ тириитигэр толору лабыктаны симпитим, тыыннаах эһэҕэ майгылыыр бэртээхэй чуучала тахсыбыта. Ол чуучаланы таас хоспох иһигэр туруоран кэбиспитим. Нөҥүө сылыгар тиийэн көрбүтүм, Торҕоннообут эһэ буоллаҕа буолуо, хаптаҕай тааһы киэр илиппит этэ, убайбын иинтэн хостоон таһааран сиэн кэбиспит этэ, төбөтүн уҥуоҕа эрэ кубарыйан сытара. Мин тааһы оннугар уурбутум, убайым төбөтүн уҥуоҕун ол таас анныгар көмпүтүм, ону эмиэ туох эрэ хаһан таһаарбыт буоллаҕа. Эһэ чуучулата мэлийбит этэ баҕар ол торҕоннообут эһэ сүгэн барбыта дуу, тырыта-хайыта тыыппыта дуу буолуо. Билигин да бу эргин бултуубун, сыл аайы ол тааска бэлэх уурабын, маннааҕы олохтоох эбээннэр ынчыктыыр хайаны былыргыттан ытык хайа оҥостоллор, эмиэ бэлэх биэрэллэр. Төһө да омуннааҕын, киргэллээҕин иһин ити сэһэн Хабырыыһы долгутта. Булчуттар үксүгэр оҥорон кэпсээччилэр. Ити хайаны тоҕо ынчыктыыр хайа диэн ааттыылларый? Ити хайа тэллэҕэр баар таас хоспоххо быстарбыт булчуттар былыр хоноллоро үһү. Хоно сыттахтарына күн тахсыытын ыарахан ынчык курдук иһиллэр дииллэр. Ол таас хоспох оройун оройунан хайа барбыт этэ, күн тахсыыта сылыйбыт салгын ол хайаҕаһынан ыгыллан төлө көтөн тахсар тыаһа буолаарай? Эһиги үөрэхтээх дьоннор быһаара охсоргут олус дөбөҥ. Эһэ киһилии саҥарбытын бука итэҕэйбэккит буолуо. Куруук куттанара, дьиксинэрэ бэрдиттэн ньиэрбэтэ сылайаат, тыҥыы сылдьар киһи сорох түбэлтэҕэ бэйэтин санаабыт санаатын илэ көрүөн, илэ истиэн сөпкө дылы. Балааккалаах киһи итини ылыммата быһыылаах, киэр хайыста, кинини өһүргэтимээри Хабырыыс атыҥҥа аралдьытта: «Баччааҥҥа диэри ааккын ыйыта иликпин. Сахалыы Тыаһыт диэн аатынан билинэбин, икки биллэбин. Икки хараҕа суох аҕабын көрөрүм-харайым манньатыгар саас аайы түүлээхпин. Дьокуускай аттынааҕы Марха дэриэбинэтигэр олорор биир бааһынай атыыһытыгар киллэрэн туттарабын. Ноо, Дьокуускай Дьокуускай мантан төһө ырааҕый? Быһалаатахха олус ырааҕа суох. Быйыл эмиэ Дьокуускайдыыгын дуо? Сарсын бараары хомунан олоробун. Тоҕо ыйыттыҥ? Сатанар буоллаҕына, баҕар эйигин кытта Тыаһыт саҥата суох табахтаата ол кэннэ эрэ эттэ: «Тоҕо сатаныа суоҕай, түөрт миинэр табалаахпын, биир табам хулумах» Дьэ, ити курдук аара туох да быһылаана суох этэҥҥэ айаннаан Хабырыыс тыаһыт көмөтүнэн аҕыйах хонугунан Дьокуускайы булбута. Тыаһыт аргыһын Сайсары күөлүн аттыгар түһэрэн баран бэйэтэ үргүлдьү Марха дэриэбинэтин диэки табаларынан сиэллэрэ турбута. Хабырыыс дьонтон ыйыталаһан Староверовы эмиэ эрэйэ суох булбута. Гаврил Семенович, эн норуотуҥ өйө-санаата уһукта илик, сон разума рождает чудовищ диэн мээнэҕэ эппэттэр. Төрөөбүт норуокка сырдыгы тарҕатыһар кыах эйиэхэ баар буолла. Василий Иванович дьэ ол иһин Якутскайга хаалан эн сүбэҕинэн, эн көмөҕүнэн норуотум туһугар үлэлиэхпин баҕарабын. Сөпкө быһаарыммыккын, биһиэхэ эн курдук чиэһинэй интеллигеннэр наадалар. Рабочайдар депутаттарын сэбиэтин иһинэн норуот үөрэҕириитин комиссариата тэриллибитэ. Бастакы сахалыы трудовой оскуола буквара суруллуохтаах, сахалыы алфавит олохтонуохтаах, сахалар бэйэлэрин тылларынан хаһыаттаах, кинигэлээх буолуохтара. Ол онно бэрт кыратык да көдьүүстүүрүм буоллар бэйэбин дьоллоох курдук сананыам этэ. Эн билигин да дьоллоох киһигин, букатын кырдьа, буорайа иликкинэ саҥа олох модьоҕотун атыллаатыҥ. Хабырыыс Хоборооһу санаат үөһэ тыынна, ким билэр, билиҥҥитэ дьолум суох. Эн курдук дьоннор төрөөбүт норуоттара дьоллоох эрэ буоллаҕына дьоллоохтук сананаллар. Василий Иванович силимин араараары били ууга укпут шкатулкатын хааспахтаат саҥа аллайда: «Эврика, шкатулка хос түгэхтээх эбит, онно бакыат сылдьар. Интересно» Хургустаах бакыаты эргим-ургум тутта. «Хайыыбыт, бакыаты арыйарбыт сатаныа дуо? Тоҕо сатаныа суоҕай?» Бакыат сургуһун сэрэнэн тоһуттулар. Хата бакыат ууга илийбэтэх иһигэр лачыгырас маҥан кумааҕыга кырасыабай буочаранан сахалыы суруллубут сурук баар. Хабырыыс суругу аахта: Күндү доҕорум Сиидэркэ, эйигин кытта куруук сүбэлэһэ үөрэммит буоламмын бу суругу суруйабын. Омук сиригэр ханнык бааҥҥа көмүһү эрэллээхтик уурдарыахха сөптөөҕүн сүбэлээн суруй. Табылыннаҕына сотору элбэх көмүстэниэх курдукпун. Элбэх көмүс баар сирин Сата Байбал диэн киһи билэрин иһиттим. Быйыл саас киниэхэ атаспынаан бэдэр харахтыын тахсабыт. Эн миигин бэркэ билэҕин. Ханнык баҕарар ньыманан Сата Байбалтан сэкириэтин төлө ыһыгыннарыам. Бу суругу ааҕан баран, уоттуургар көрдөһөбүн, доҕоруҥ Ньукуу. Хабырыыс суругу мүччү тута сыста. Хайа бу туох буоллуҥ, мэктиэтигэр кубарыйан хааллыҥ. Бу суругу ким суруйбутун билэҕин дуо? Хантан билиэмий, эн билигин аҕай кэпсээбит ичээн оҕонньоруҥ буолбатахпын. Ити суругу мин кынным Ньукуу атыыһыт суруйбут. Эн кинини бэркэ билэҕин. Да, бу интэриэһинэй. Туох диэн суруйа эбитий? Хабырыыс сурук ис хоһоонун нууччалыы талбаастаан биэрдэ. Василий Иванович долгуйдаана буоларыныы хос устун төттөрү таары хаампахтаата. Бэйдиэ сурук буолбатах, мин билигин да барытын өйдөөбөтүм. Эн ситэри өйдүүрүҥ туһугар Ньукуу атыыһыт сорудаҕынан, бэдэр харахтыын аргыстаһан Куона үрэххэ хайдах тахсыбыппытын сиһилии кэпсиим. Хабырыыс онно тахсан Сата Байбалы хайдах көрсүбүтүн, кыһыл көмүс сэргэ туһунан кини быктаран аһарбытын доҕоругар кэпсээтэ. Дьэ өйдөөтүм, тайҕа ааттаах ороспуонньуга, оҕуруктаах атыыһыт. Хос куолайдаах дьахтар, ойуун, сата Байбал, кыһыл көмүс сэргэ олус уустук эрээри олус судургу быһыылаах. Кинилэри барыларын бу кыһыл көмүс сэргэ сибээстиирэ буолаарай? Да-да-да, олус интириэһинэй, барыта бутуурдаах, арай биир эрэ дьэҥкэ, кыһыл көмүс адьырҕалар илиилэригэр киириэ суох тустаах. Мин доҕотторбун кытта сүбэлэстэхпинэ сатаныыһы. Төрдүс. Кинилэр ити кэпсэтиилэрин Василий Иванович төрүт умнан кэбиспит курдук ырытта, солото даҕаны суох, социал-демократтар күн тура-тура мөккүһэллэр, эсиэрдэр уонна меньшевиктэр большевиктары таҥнарыахсыттарынан ааттыыллар, Временнэй правительствоны өйүүргэ, сэриини тиһэҕэр диэри ыытарга силлэрэ бырдаҥалыы-бырдаҥалыы куолуллар, хаста да уолуктаһыы буолан ылла. Хабырыыс бүгүн доҕорунуун бииргэ эбиэттээтилэр. Василий Иванович көрдөһүүтүнэн Фатима эмээхсин эмис сибиинньэ этин буһарда, бэйэтэ сибиинньэ этин сиэбэт, оннооҕор сытын абааһы көрөн буспут эти күүлэ остуолугар ыдьырыччы хотороот утуйар хоһугар киирдэ. Онно эргэ сөрүөҕэ сөһүргэстээн олорон аллаах таҥараҕа сүгүрүйэ-сүгүрүйэ тугу эрэ ботугуруура иһилиннэ. Василий Иванович күүлэ аһаҕас чуолҕанын айаҕар илим хата сылдьар ооҕуй оҕуһу тоҕо эрэ одууласта. Ооҕуй оҕус илим хатар, икки атахтаах ооҕуй оҕустар эмиэ бааллар, дьон дууһатыгар, өйүгэр-санаатыгар илим тардаллар. Кинилэр биир саамай сиэмэх илимнэрэ итэҕэл араас көрүҥэ. Итэҕэл дьону элбэх ыар буруйтан хараҥа айыыттан сэрэтэр эбээт, эбиитин саататар, аралдьытар. Бары ыар буруйдар хараҥа айыылар итэҕэлтэн ситимнээхтэр. Дьэ, ол иһин большевиктар итэҕэли утары охсуһабыт. Саха иһигэр ойууттар сабыдыаллара олус күүстээх. Кырдьык, сорох кырыы нэһилиэктэргэ ойуун үгүс, онон ойууттар албыннарын саралыахха наада. Бу культурнай революция биир дьоһуннаах соруга. Бүгүн киэһэ общественнай түмсүү дьиэтигэр ойууттар хайдах кыыралларын көрүү буолар. Хайдах? Ойууттар албыннар диир эрээри. Кинилэр албыннарын дьон илэ көрөн итэҕэйиэх тустаахтар. Барсар инигин? Общественнай түмсүү дьиэтигэр дьон бөҕө түмсүбүт, умнас бааһынайдар эмиэ бааллар, үс ойуун ыскамыайкаҕа сэргэстэһэн олороллор, кырдьаҕастара туойунан сыбаабыт курдук боролуйбут сирэйдээх, томороон көрүҥнээх, төһө да буруйданар киһилии дьон иннигэр олордор кинилэри ахсарбатах курдук туттар. Саас ортолоох ойуун биир сиргэ таба олорбот, өрө дьигиһийбэхтиир, эдэр ойуун кыараас харахтара куттаммыттыы сүпсүүрэлэстэр. Староверов дьон иннигэр таҕыста, кылгастык итэҕэл туохтан төрүттээҕин туһунан кэпсээтэ. Ойууннааһын бу эстээри гыммыт олох биир саамай сытыгын дьэ бэйэтэ буоларын быһааран биэрдэ. Көҥүлү тутан эрэр гражданнар эһигини сирэйэ-хараҕа суох албыннааччылар буолароллор. Кинилэргэ албыннаппат албыннаппыт манна баар дуо? Баар аххан дьон ортотуттан кып-кыһыл бааһынай ойон турда. Ити Төхтүр аатырар ойууна Кирилэ миигин албыннаан турар, мин киниэхэ маанылаан биир бочуонак брашканы иһэрдибитим. Дьон күлсэн тоҕо бардылар, бааһынай ордук кытарда. Эһиги күлсэҕит, оттон миэхэ эргиччи ночоот. Кыыһым уҥан ыалдьар, Онон ким да кэргэн кэпсэппэт, онон ыксаан ити Кирилэ ойууну ыҥыттарбытым. Брашкабын иһэ-иһэ үс хонук устата кыырбыта, абаһатын үүрдүм диэбитэ да ханна баарый, кыыһым уҥара өссө бэргээтэ. Хаарыан брашкам. Дьон эмиэ күлүстүлэр. Кырдьаҕас ойуун оннооҕор сонньуйда, бааһынайы батары одуулаата. Дьаам Бааската араҕас ууну иһэрдибэккинэн олус чабыланыма, эн кыыскын айан абааһыта булбут этэ. Онтуҥ улахан абааһы, үс хонукка кыайан үтэйиллибэт, уонча хонукка эрэйдэммитим буоллар. Оччоҕо иккис бочуонак брашкабын дэлбэрийиэҥ этэ. Дьон бу сырыыга бары күлүстүлэр. Эмискэ хатан харахтаах уолан киһи ойон турда. Күлсэн саһыгыраһа олороохтуугут. Ойуун хара албынын үчүгэйдик өйдүү билэ илик быһыылааххыт. Ити эдэрдэрэ Элиэ ойуун диэн. Мин кэргэн ылаары сылдьар кыыспын куттаан хоонньоорго күһэйбит этэ. Ол түмүгэр кини быһата мин олохпун алдьаппыт хара ыт ити барыйан олорор. Уолан киһи ойуун диэки суптуйда. Ойуун сирэйэ кытара дарбайда, кыараҕас харахтара симириҥнээтилэр. Сымыйанан балыйаҕын, туоһуҥ ханнаный? Туоһу баар, кэргэн ылыахтаах кыыһым ииппит аҕата буоларар. Эргэ суппун сонноох хатыҥыр киһини уол тоҕоноҕуттан ыйаан таһа туруорда. Хатыҥыр киһи кыбыстан олбу диэки олоотоото уонна синигэр түспүттүү төлө биэрдэ. Элиэ ойуун куһаҕан ойуун, мин оҕобун атаҕастаабыта, Оҕобор эчи тылым да барбат, итиччэ этэн баран ситэри кэпсээ, оҕобор куһаҕан ыарыыны сыһыарбыт этэ, оҕом онтон саатан быалана сатаабыта. Ытыһы билигин таһааран ытан кэбиһиэххэ, ким эрэ суостаахтык ордоотообута. Элиэ ойуун кутталыттан салҕалас буолла, кыараҕас харахтарын букатын мэлийэн хааллылар. Дьэ, итинниктэри итэҕэйэ сылдьабыт. Ити Мааһай ойууну хомуһуннаах ойуун курдук кэпсииллэрэ. Мин уолбун ымынах ыспытыгар кыырбыта, аал уот иччитэ өһүргэнэн ымынах өлүүнүн өлүүнэн. тыбыырбыт диэбитэ, аал уот иччитин ааттаспыт-көрдөспүт манньатыгар биир боруостуонакпын ылбыта. Күһүн сиэм диэн хаһаана сылдьыбытым, олус эмис этэ. Уолуҥ үтүөрбүтэ дуо? Хантан? Ымынаҕа өссө хытайбыта, хата ити Серго диэн бассабыык луохтуура абыраабыта. Эбирдээх сирэйдээх бааһынай инньэ диэт, орто саастаах ойуун диэки кэлэйбиттии көрүтэлээбитэ. Кыыран көрдөрдүннэр, хайдах албынныылларын илэ көрүөхпүт. Онтон-мантан үөгүлэстилэр. Кырдьаҕас ойуун көхсүн этитэ сөҥ куолаһынан эттэ: Манна саха ойууттара барыбыт чаҕыйар улуу хотуммут бэйэтинэн кэлэн олорор, кини баарына кыырарбыт төрүт сатаммат, инньэ диэт чахчы чаҕыйбыттыы дьон улаҕатын диэки көрдө. Дьон бары ол диэки хайыстылар, дьон кэтэҕэр биир дьахтар быар куустан олорор. Кини олус номоҕон сирэйин ураты сатыы ураты сытыы харахтара суостаах оҥороллор. Алыһардаах удаҕан, аатырар алыһардаах дьон сипсистилэр, алыһардаах тоҕо эрэ дьигиһис гынаат, имигэстик ойон турда. Ити диэн ойууттар үһү дуо, күлүү-элэк оҥостуоххутун оҥостоҕут, алыһардааҕы күлүү-элэк оҥостуох айылаах манна ким эмэ баар дуо? Баар буоллаҕына миэхэ чугаһаатын, мин кинини, мин кини сирэйин көрүөм этэ. Саала иһэ им-дьим буолла, алыһардаах чуноччу туттан, турбахтаат тахсан барда. Дьон сирэй-сирэйдэрин көрүстүлэр, сааһырбыт өттүлэрэ дьаарханан ааны былдьастылар. Бэс ыйын саҥатыгар биир хараан киһи Староверов Хабырыыһы урукку губернатор дьиэтигэр илдьэ барда. Ол маҥан эркиннэрдээх мэндиэмэннээх таас дьиэҕэ соҕуруу барааччы полицейнайдар быраһаайдаһар биэчэрдэрэ буолар. Балачча киһи мустубут Хабырыыс Сергону маҥнай онно көрдө. Хаалааччылар мунчаарбыт сорохторо улаханнык санаарҕаабыт дьүһүннээхтэрин бэлиэтии көрөн, кинилэри саатата таарыйа лезгинканы үҥкүүлээн битийдэ. Онтон сылтаан биэчэр сэргэхсийдэ, маҥнайгы тоҕооһу Петровскай көтөхтө. Ыраахтааҕы былааһа биһигини бу тыйыс кыраайга өй-санаа өттүнэн умулуннараары, тыыннаахтыы көмөөрү ыыппыта. Кини ол сыалын ситиспэтэ, хата төттөрүтүн бу хараҥа түбэҕэ өй-санаа умуллубат кутаатын күөдьүттүбүт. Ол аата умуллубакка күлүбүрүү күөдүйүө диэн эрэнэбит. Көҥүл кутаа уотун күөдьүтэ күөттүү туруохпут диэн андаҕайабыт. Ыччаттар ортолоруттан Кирик Народов уҥа илиитин өрө уунаат чуордук эттэ: «Кыһыл хаалтыһа ол кутаа уот төлөнүн курдук күлүбүрээн ыларга дылы гынна». Петровскай кини диэки аҕалыы сымнаҕастык көрөн ылаат салгыы эттэ: «Иһиттигит дуо ити тыллары? Ити саха норуотун сарсыҥҥы күнэ, кэскилэ, андаҕар биэрдэ. Ити аата манна биһиги хааларга үлэлээбэтэх эбиппит. Бу хаар-муус кыраайга саҥа үйэ хагдарыйбат кэнчээритин үүннэрэн бардыбыт диэн эрэх-турах сананар бырааптаахпыт. Биһиэхэ мэлдьи эрэниҥ, Народов аттыгар турар хатыҥыр нуучча кыыһа чиҥник эттэ. Петровскай киниэхэ кэҕис гынаат этиитин холкутук лоп-бааччытык маннык түмүктээтэ. Россия бары баттаммыт норуоттарыгар, ол иһигэр сахаларга, нуучча пролетариата эрэ дьиҥнээх көҥүлү биэрэр кыахтаах. Пролетариат бары дойдуларга революция бастаан көстөөн иһээччи этэрээтэ буолар. Сылгы төбөтүгэр майгылыыр уһун ньолбоох сирэйдээх эсиэр тулуйбата. Уулусса личиискэлэрэ бастыыр-көстүүр кыахтара суох. Былыр-былыргыттан ийэ буорга көмүс көлөһүнүн тохпут, уйгуну-дьолу биэрэр сир барахсанын кытта быстыспат сибээстээх муударай үтүө майгылаах үлэһит бааһынай эрэ общество сүрүн кылааһа буолар. Кини эрэ бастыыр-көстүүр кыахтаах. Ыҥырыы уйатын тоҕо тардыбыт курдук күүгүнэһии буола түстэ, Серго күүгүнэһиини тохтотоору нарын ыраас куолаһынан Суликоны ыллаан барда. Ити ырыа барыларын эйэлэһиннэртээтэ. Барылара ырыаны хабан ыллылар, Миниэй Губельман хараҕыттан уу-хаар баста. Сорох күндү табаарыстарбыт көҥүл күнэ тахсарыгар тиийбэккэлэр бу биһиэхэ билигин хаан урулуу буолбут үүрүллүү көс дойдутугар чэҥнээх ииннэргэ көмүллэн сыталлар. Барыбыт кинилэри саҥата суох кэриэстиэҕин. 5 мүнүүтэ устатыгар бары төбөлөрүн төҥкөтөн им-дьим турдулар. Кыргыттар дьахталлар харахтарын уутун сотуннулар. Староверов Хабырыыһы илиититтэн тутан Губельмаҥҥа дэллэритэн тиэртэ. «Миниэй, бу мин эйиэхэ кэпсээбит уолум, саха мученига. Гаврил Семенович, мин эн тускунан элбэҕи истибитим. Эн аны мученик буолума, саҥа улахан саҥа олох иһин хорсун охсуһааччы буоларгар ис сүрэхпититтэн баҕарабын. Губельман инньэ диэт Хабырыыс илиитин ыга тутта, мичээрдээбэккэ тургута одууласта, Хабырыыс кини ытыһын сылааһын бука үйэтин тухары саныы сылдьыа. Табаарыс Губельман, эн тылларгын мин умнуом суоҕа. Бэрт сөп. Мученик буолуохтааҕар охсуһааччы буолбут төһөҕө да быдан ордук. Губельман дьэ мичээрдээтэ, Хабырыыс санныгар илиитин уурда. Староверов курдук доҕордооҕуҥ эн дьолуҥ, кини эн муударай сүбэһитиҥ буолуо. Кирик Народов чуор саҥата эмиэ иһилиннэ: «Биһиги муударай учууталларбыт большевиктар тустарыгар, бакааллар, үрүүмкэлэр үөрэ-дьүөрэ лыҥкынастылар, сайыҥҥы күн ойуута Хабырыыс Староверовтыын төнүннүлэр, күн тахсыытын көрөөрү күөх хонуу кытылыгар турдулар, уу өссө даҕаны түһэ илик. Бэттэх кытыы бадарааныгар халыҥ үөрдээх хонуу барааҕа аймалаһар хара түөстээх Моонньуларыгар сэксэйбит маҥан түүлээх эһэ бараахтар дабдарыһаллар, араҕас уһун атахтаах тайах бараах кэрэ дьүһүнүттэн киэн туттубуттуу чоноллор, үөскэ уста сылдьар кыһыл хатырыктаах бэрэбинэҕэ чөкчөҥө чөккөллөн олорон тоҥхолдьуйа-тоҥхолдьуйа чөллөрүттэҕэстик «чөллөрүүт, чөллөрүүт» диир, уҥуор хараара тунаарар кылдьыы мырааҥҥа кэҕэ этэрэ бүтэҥитик дуораһыйар «һэй-һоо, һээ-дьоо» диэн сайыҥҥы айылҕаҕа сөҕөр-махтайар. Өлүөнэ эбэ ортотугар ким эрэ кутаа уоту умаппытын курдук чап-чаҕылыҥнас буолаатын, күн илэ бэйэтинэн күлтэйэн таҕыста, өрүс килэгир таас ньууруттан тайанаат, күүстээх киһилии түөһүн мөтөтөн улам үөһэ дьулуруйан барда. Староверов түөһүн толору салгыны эҕирийэн ылла. Өлүөнэ эбэ хотун хайдах курдук кэрэний, улуунуй, кэлэр кэм эмиэ маннык кэрэ, маннык улуу. Кини кэлэрин туһугар төһөлөөх ыраас, хорсун олох сиэртибэлэммитэ буолуой? Кини кэлэрин туһугар билигин да улуу охсуһуу ытык алтаарыгар элбэх сиэртибэ ууруллуо, элбэх хаан сүүрүгүрүө. Василий Иванович кэлэр кэм туһугар бэйэм Олохпун сиэртибэлииргэ мин бэлэммин, Хабырыыс чиҥник эттэ, Староверов кинини санныттан ыксардык ыга кууста. Мин эйигиттэн итинник тыллары күүппүтүм. Табаарыстарбын кытта сүбэлэһэн баран эһиэхэ, эйиэхэ биир эппиэттээх сорудаҕы биэрэргэ быһаарынныбыт. Бэһис. Хабырыыс нөҥүө күнүгэр тыаһыты кытта аргыстаһан, Бүлүүлүүр суолунан мыраан үөһэ тахсан баран, кэннин хайыһан көрдө Дьокуускай мас дьиэлэрэ анныгар буруолаах толооҥҥо лыгыйа сытар таас хаас үөрүнүү бачыгыраһаллар. Бу куоракка аҕыйах хонукка саҥа дьону кытта билистэ, кинилэр урут билэр дьоннорунааҕар төрүт атыттар, эмэҕирбит эргэни урусхаллыыр, саҥаны айар күүстээх санаалаахтар. Чахчы баҕар дьолугар кинилэрдиин билсибитэ буолуо. Кинилэр ааттарыттан бу эппиэттээх сорудахха билигин ыраах Бүлүү тайҕатыгар тахсан иһэриттэн иһигэр киэн тутта саныыр. Били шкатулка хос түгэҕэр көстүбүт сурук барытын түөрэ эргитэн таһаарда. Икки атахтаах адьырҕалар Сата Байбалы тугунан эмэ кыһарыйан көмүс кистэлэҥ этитэллэрин хайда эмэ гынан мэһэйдиэхтээх, кинилэри уруттаары бэрт суһаллык хомунан бу төттөрү айаннаан иһэр. Эдэр социал-демократ куруһуок чилиэнэ кыыс Мархаҕа олорор буолан тыаһыты онтон дөбөҥнүк булбуттара, Сата Байбал олоҕор Хабырыыһы илдьэ тахсарга тыаһа тулгуннук сөбүлэспитэ, соҕотох айанныаҕынааҕар аргыстааҕа киниэхэ быдан ордук этэ. Күүтүллүбэтэх күчүмэҕэй түбэлтэҕэ тыаһытынан сибээстэһиэх буолбуттара шкатулка хаһаайына аатырар айахтаах Айбакаат диэн хос ааттаах Сидор Иванов диэн киһи эбит. Сүрэҕинэн ыалдьан соһумардык өлбүт, кэргэнэ соҕотоҕун огдообо хаалбыт оҕолоро суох эбит. Ол хотун кистэлэҥ сурук туһунан тугу да билбэт быһыылаах. Сата Байбалы мин өртөн билэбин. Дьокуускайтан киниэхэ чэй, табаах, бурдук саа сэбэ арыт таһааран биэрэбин. Ол манньатыгар кини миэхэ сэлии мууһун биэрэр Дьокуускай улахан атыыһыттара сэлии мууһун сыаналыыллар. Тыаһыт уучаҕын миинэн бастатан иһэн кэннин хайыһа-хайыһа сэһэргии истэ. Удьурхай хамсатын айаҕыттан араарбыт, табаҕын уота умуллубута өр буолла да кураанаҕынан оборон собурҕатар. Марха бааһынайдара кыыллара турбут, баайдар сирдэрин күүстэринэн үллэстээри дьадаҥы өттүлэрэ дьорҕойоллор, этиһии-айдаан бөҕө старовердар диэн дьоннор амтыын кырыыс үйэтэ үөскээтэ, бии инитин аҕа уолун кытта сотору сэриилэһиэ, ол кэнниттэн бэстилиэнэй тыһыынча туолуо буолуо дииллэр. Бэстилиэнэй тыһыынча кэлиэр диэри тайҕаҕа бүгэн олорон көҥүл сылдьыбытым ордук. Оттон бассабыыктар көҥүл үйэ дьоно үүннэ дииллэр дии. Ол бассабыыктардааҕар таҥара ордук билэр ини. Арай таҥара суох буоллун туохтаа, тыаһыт соһуйа хамсатын төлө ытыраһыста. Аргыһа оонньоон эппэтэҕин көрөн көхсүн этитэлээмэхтээтэ. Этиппэхтээтэ. Иччи баар буолбутун кэннэ таҥара да тоҕо суох буолуой, хара тыа иччилээх, ону баҕас чуолкай билэбин. Мин улаханнык бултуйаары гыннахпына баай хара тыа иччитин Байанай кырдьаҕаһы түһээн көрөбүн. Кини миэхэ арыгы иһэрдэр. Таба саҕыйахтаах тоҕус оҕонньоро буолан түүлбэр көстөр. Ол түүл диэн, илэ көстөрө буолар итэҕэйдиэ этэ. Сороҕор илэ да көстөр үһү. Мин аҕам күөгэйэр күнүгэр бөлкөй ыарҕа саҕа адаар муостанааҕы муостаах аарыма лөкөйү эккирэппит, тоҥот хаарыгар тыһын хаана сиһик буолуор диэри тайах быһыта анньа-анньа куота сатаан баран турук таас анныгар турунан кэбиспит. Аҕам тыын ылан хаарга оҥостон олорон кыҥаабыт, эмискэ үрдүгэр тыа төбөтө куугунуурун санатар саҥа иһиллибит: «Нокоо, ытыма, ити мин миинэр миҥэм буолар». Сылайбычча кулгаахпар олбу олбу иһиллэр ини дии санаат, аҕам чыбыыһын тардан кэбиспит, сааһын тухары араас бэйэлээх тайахтары охторбута даҕаны, итинник аарыма тайаҕы аҕам көрбөтөх эбит. Муоһун муоһа 19 салаалааҕа, ким эрэ элбэхтик миинэн, кыпчыйбыт атаҕынан аҕалбытыныы аппата курдуу соролообут түүлээх агдата курдуу соролообут түүлээх үһү. Нөҥүө сылыгар аҕам икки хараҕа суох буолбута. Тыаһыт итэҕэйдиҥ дуо диэбиттии Хабырыыс сирэйин эргиллэн одууласпахтаата. Саҥата суох испэхтээх испэхтээт эбэн эттэ: Уот эмиэ иччилээх, киһи санаатын билэр, сороҕор тэҥҥэ түһэр, тэҥҥэ үөрэр, хомойор, сороҕор күлэн чачыгырыыр. Мэлдьи аал уоппун кытта кэпсэтэ сылдьар буоламмын, түҥ тыаҕа тэһийэбин, кыыһырдаҕына чоҕунан силлээччи. Аал уоту аһаппат, маанылаабат киһи хаһан да булдугар табыллыбат. Биирдэ икки булчут тыаҕа бултуу тахсыбыттар, үгэс быһыытынан уот оттон эһээкээн эһээкээни алҕаабыттар, биирдэрэ уотугар сыалаах эти бырахпыт, атаһа хоруоран эрэр эт кырбаһын төлөнтөн сулбу тардан ылан сиэн кэбиспит. Сарсыарда аайы тус-туһунан бултуу барар буолбуттара уоту аһаппыт булчут киэһэ аайы өлгөмнүк бултуйан төннөр эбит, атаһа куруук илиитин соттор, киҥэ-наара холлон кэлэр эбит. Биирдэ тайаҕы ытан охторбут, дьэ бултуйдум диир саҥа аллайаат сүүрэн тиийбит, тайаҕа эриличчи көрбүтүнэн туран кэлбит, булчут нэһиилэ суон тиккэ ыттан дэлби тэбистэрбэтэх. Тайах сарсыардаттан ыкса киэһээҥҥэ диэри тиит төрдүн туйаҕынан хаһан охторо сатаабыт иккис булчут иһэр сытын ылан тэскилээбит. Нөҥүө күнүгэр эһэ ииппит туһаҕар баппаҕайын суолунан сылыктаатахха кыыл аарымата иҥнибит буолан баран туһаҕын баайбыт суон хатыҥын быһа кэрбээн сүкпүтүнэн киһилии икки атаҕынан хааман баран хаалбыт эбит. Ону уһун күнү быһа суоллаан батыспыт кыыла, бэл ыккый да ойууртан иҥнибэккэ, иннин хоту бара турар үһү. Ситтэриэ суоҕун билэн төннүбүт. Ол курдук букатын бултуйбакка, ол булчут күһүнү быһа кураанахха хаампыт. Тыаһыт эмиэ кэннин хайыһан Хабырыыс сирин одууласпахтаата уонна күллэ. Бүгүн бүтүн хатыҥы сүгэн баран киһилии хааман баадаҥнаан иһэр эһэ көрүөххэ сөп көрүдьүөс буолуо. Үтүө санаалаах киһи эрэ бултуйар. Биирдэ биир киһи атынан тайаҕы эккирэппит, тайаҕы таһыччы куотан хаалбыт, биир балыксыт оҕонньор үүтээнин иннигэр кэлбитин ыта хаайбыт, оҕонньор чокуурунан ону ытан өлөрбүт. Тайаҕын астыы турдаҕына аттаах киһи тиийэн кэлбит бу мин эккирэппит тайаҕым диэн ити барытын этин барытын атыгар ындан кыһайбыт кыһыйбыт, тайах төбөтүн буорга былыы-былыы ытаабыт ытаабыт, соҥообут. Ол ааттаах киһи ааттаах булчут эбитэ үһү да, өлүөр диэри биир да тайаҕы сиэбэтэҕэ үһү. Төһөлөөх да хойуу тайахтаах сиргэ сырыттаҕына, тайах киниэхэ төрүт түбэспэтэ үһү. Чугас соҕус улахан күөл кытыытыгар аҥыр мөҥүрээн лүҥкүнэттэ, тыаһыт бэргэһэтин уһулан иһиллээтэ. Хор бу дьаабалыҥ лоп курдук тоҕус чаас төгүл мөҥүрээтэ, онон быйыл угут сайын буолаары гыннаҕа, чарапчыланан күөлү кыҥастаста. Бай хоптолор үөрүнэн күөл үрдүнэн айманаллар халлаан көнөөрү гыннаҕа. Тугу эрэ толкуйдаат бэйэтин кытта бэйэтэ кэпсэтэрдии ботугураата. Күһүн маһын үстэ ииктэппитэ, онон өҥ сайын буолуохтаах этэ. Эн билгэһит эбиккин дуу? Тыа киһитэ билгэһит буоллаҕына сатанар. Кыылынан, көтөрүнэн, отунан-маһынан. Билгэлии сырыттаххына эрэ сатанаҕын. Холобура, чубуку булт баар буоларын барҕалыыр. Чубуку сайын хайа арҕаһын батыһа сылдьар буоллаҕына, күһүн хайалаах сиргэ бултуу бараҕын. Сайын хайа тэллэҕинэн үрэҕинэн сылдьар буоллаҕына, күһүн үрэҕинэн хайа тэллэҕинэн бултуу бараҕын. Чубуку аһылыктаах сири батар, онон ол аһылыктаах сиринэн кыыл сылдьар, кыыл табатыттан бөрөтүгэр тиийэ онно баар буолар. Булчукка суор эмиэ элбэҕи кэпсиэн сөп. Кини бөрө аргыһа. Урут көрбөтөх суордарын үүтээнин аттыгар баар буолбут буоллахтарына бөрө ыырдаммытын туоһута элбэх суор мустубут буоллаҕына, үөр бөрө баарын бэлиэтэ. Оттон эһэ саас арҕаҕыттан эрдэ таҕыстаҕына, дьыл эрдэ кэлээччи. Өрүс төрдүгэр саас муҥхаҕа кэлэр маҥнайгы бөдөҥ балык көтөх буоллаҕына, сайын балык булда үчүгэй буоларын туоһулуур. Эмис буоллаҕына, булт кыра буоларын туоһулуур. Үрдүлэринэн тойон ыҥырыы лоҥкунаан ааста, тыаһыт мичээрдээтэ, тойон ыҥырыылаах сайын ото өҥ буолар, үрүмэччи эмиэ өҥ тыыннаах, өҥ сайын элбэх үрүмэччилээх буолар, элбэх тойон ыҥырыылаах сайын сүөһү үүттүгэн уонна эмис буолар. Кэпсэтэллэригэр буолан күн ырааппытын билбэккэ хааллылар, лаглайбыт суон бэс анныгар чэйдээри тохтоотулар, бэһи кыҥастаһаат тыаһыт саҥаллайда: «Маҕан аттаах киһи манна чэйдээн ааспыт. Ону хантан биллиҥ? Көрбөккүн дуо, атам оонньуунан бэскэ сигэммит, бэс хатырыгар маҥан түү сыстан хаалбыт. Бээ-бээ, бу дьаабалыҥ икки хонуктааҕыта чэйдээн ааспыт. Ити баҕас омунуҥ ини, баҕар үс хонуктааҕыта буолуо. Бэҕэһээ буолуон табыллыбат, күлэ сойбут арааппыт, үс хонуктааҕыта буолуон эмиэ табыллыбат, күлэ туртайа сытар, үс хонуктааҕыта ардах түспүтэ, улахан ардах күлү суурайыа этэ. Бай, киһиҥ уҥа илиитэ суох эбит. Уҥа илиим суох диэн эйиэхэ сурук хаалларбыт дуо? Хаалларын аххан көрбөккүн дуо ити турар кургаайыны чохороонунан суорбут, хаҥас илиинэн эрэ итинник суораллар. Ата кэлин хаҥас атаҕынан доҕолоҥнуур эбит, ырааппатаҕа буолуо сотору ситэн ааһар инибит. Хабырыыс тугу да саҥарбата, тыаһыт бэрт түргэнник уу баһан таһааран уот оттон, чаанньыгы оргутан оҕуста, тоттору туттара-хаптара сыыдама, чэпчэкитэ киһини ымсыырдыах курдук. Маннык доҕордоох киһи хара тыаҕа туох да буолуо суоҕа. Кини санаатын таайбыттыы тыаһыт миискэттэн сыпсыйа-сыпсырыйа мичээрдээтэ. Мин тыаҕа үксүн туох да ыһыга-өйүөтэ суох сылдьааччым. Тыа барахсан барытын бэйэтэ биэрэр. Собо сиэххин баҕараҕын дуо? Илимэ, туута суох собону хайдах? Хатаатахха кыһыл илиинэн да тутуохха сөп. Ити түгэҕэ дьөллүбүт эргэ чабычах сытар дии, биһиэхэ анаан бырахпыттар курдук. Миигин манна күүтэ түс. Тыаһыт чабычаҕы ылаат титириктэр быыстарынан сэндэҥэрэр күөл диэки тэп гынан хаалла. Хабырыыс ити дьикти аргыһын күүтэ таарыйа, иттэннэрэ сытан хараҕын быһа симнэ, саҥардыы нухарыйан эрдэҕинэ аргыһа чабычаҕын кыбыммытынан элэстэнэн кэллэ. Чабычаҕын толору күүстээх киһи кэтит ытыһын саҕа кып-кыһыл соболору хаалаабыт. Собо үөлэн сиэхпит, чэйиҥ сойо илик ини, бачча элбэх сону бачча түргэнник кыһыл илиигинэн хайдах туттуҥ? Дьэ, тутан ахан, кытыыга ыы сылдьар соболору чабычаҕынан сабыта охсо-охсо, дьөлөҕөһүнэн илиибин батары биэрэ-биэрэ тутуталаан ыллым. Үрдүк сир күөллэрин соболоро ыан эрэллэр эбит. Тыаһыт олус имигэстик соболорун хатырыктыы, үөстүү охсон, үөрэн лаһыгыратан кэбистэ, собону сиирэ түргэнин, сатабыллааҕын көрүөҥ. Маҥнай өрөҕөтүн кытта эбии үчүгэй баайытык ороон ылан иһин ыйыстан кэбиһэр. Онтон үс тарбаҕынан уҥуоҕун төрүт алдьаппакка ойоҕоһун этин сыыйа тардан ылар. Үсүһүн төхтөрүйэн сис этин субуйа тардаат дьүккүйэр, икки дьабадьытынан собо уҥуоҕа кылбайа субуллан олорор. Хабырыыс биир собону сиэн бүтэриэр диэри уонча собону мэлиттэ. Эр бэрдэ аһыырыттан да биллэр диэн бэйдиэ эппэтэхтэр эбит. Собону үчүгэйдик сиир эбиккин. Ол мин диэн Бүлүүгэ Мастаах диэн сир баар. Ол дойду балыксыттара собону сииллэрин көрүөҥ этэ. Ор ортокуйа собону бу мин курдук уҥуохтуу олорботтор биирдэ уобаат таҥалайдарынан ыстаамахтаат уҥуоҕун кылбаччы тибиирэн кэбиһэллэр. Собоҕо көйдөрбүт дьон собону сиэмэхтииллэр. Бу маннык собону түөрт уону биирдэ олорон туруохтарын сөп. Ама дуу. Итини бэйэм илэ көрбүт суолум Ардьа диэн балыксыт оҕонньор биир улахан солуур мундуну сиэн кэбиһээччи. Иһэ ыалдьыбат дуо? Истээҕин арай биирдэ, биирдэ билбит этэ. Саас күөл ырбыыланыыта туутуттан күн мунду бөҕөнү кытта тиргэлээн сэттэ моонньоон ылбыт, кыһыны быһа аччыктыыр эрэйин көрөн кыстаабыт сордоох биир солуурга толору күөнэҕи, иккис солууругар сэттэ моонньоҕонун буһаран ыргытан кэбиспит уонна барытын маска охсубут. Түүнүгэр иһэ сараччы үллэн өлө сыспыт, хотуолаан иэнэ чэпчээтинэн тыын киллэрбит. Булчуттар наһаа ааспыт суох, моҕус киһи кыайан хаампат, сэниэтэ сотору эстэр. Бут улахан эргиирдээх, эриирдээх, ас амтаннааҕын сибиэһэйин аһыыр буоламмыт тулуйан сылдьабыт. Ууттан саҥа таһаарыллыбыт балык үчүгэйэ, эт эмиһэ, сибиэһэйэ, тайаҕы өлөрөөтүн сиһин үөһүн хаанын иһээччим, оччоҕо сылаам сонно ааһан хаалааччы. Эмис собо сиэххэ минньигэһэ сүр, үөлүллэн амтана өссө тупсубут. Күн мас төбөтүгэр ыйаныар диэри айаннаатылар, бырдах хойдо илик буолан айанныахха үчүгэй. От үрэх кытыытыгар үрдүк сиргэ хоннулар, тэйиччи маарга сымыыттаабыт туруйалар хаһыытаһаат ах бардылар. Бэрдьигэһи быһыта сынньан чарапчы оҥостон уот иннигэр таба тэллэхтэргэ кэккэлэһэн сыттылар. Тыаһыт кэпсээнэ бараммат. Эһиги үөрэхтээх дьон үөрэхтэн муудараһы көрдүүгүт. Мин санаабар бары муударас айылҕаҕа баар. Айылҕа киһини амарах сүрэхтээх, үтүө санаалаах буоларга үөрэтэр. Үтүө быһыы төлөбүрдээх. Уонча сыллааҕыта тааска тахсан чубукулуу сылдьыбытым, туруору хапчаан сирэйинэн синньигэс чубуку ыллыгын устун баран испитим. Анныбар дириҥ хаспах хараара чөҥөрүйэрэ. Сыыһа үктээтим да аллараа курулуу туруохпар сөп этэ. Ыллыгым тоҥонох эрэ кэриҥэ кэтиттээҕэ, хапчаан түгэҕин Көрдүм да, мэйиим эргийэ эргийэн барара, ол иһин куруук иннибин кэтэһэ-манаһа испитим. Ыллык тоҕойуттан турук таас кэнниттэн эмискэ икки оҕолоох чубуку миигин утары иһэрин көрө түспүтүм. Оҕолоро эрэйдээхтэрин ийэлэрин кэннилэриттэн сиэлэн иһээхтииллэрэ. Миигин көрөөт ийэ чубуку түөскэ кэптэрбиттии тохтуу түспүтэ, киэҥ харахтара уолуйан куттанан ордук кэҥээбиттэрэ. Кэннинэн чугуһуон оҕолоро мэһэйдииллэрэ, иннин диэки ыстаныан мин бэрдээним уоһа кинини уолун үүтүн кыҥыыра. Аллараа түгэҕэ биллибэт хапчаан, онно таас үрэх ньирилиир тыаһа иһиллэрэ. Туора ойуун тобус тобус туруору турук таас ньыгыл эркин буолан турара. Ийэ чубуку өлөр өлүүттэн Куоппатын өйдөөбүтэ харахтарыттан дьэҥкир таммах иэдэһинэн чаҕылыйа суруйбута. Мин кэннибинэн чугуруйарым эмиэ сатаммат этэ, чубукуну өлөрдөхпүнэ эрэ инним хоту барыахтааҕым. Суолбун солоноору чыыбыспын сыыйа тардыбытынан барбытым, чубуку кэнниттэн икки оҕото быкпыттара, кинилэр ийэлэригэр да, бэйэлэригэр да өлүү суоһаабытын билбэт быһыылаахтара. Ийэ чубуку төрүт ыксаабыта, бэйэтин буолбатах оҕолорун аһынан ытыы турар этэ, хараҕа төгүрүйэ хараарбыта, ытыма, аһын диэн ааттаһар саҥатын сүрэхпинэн истэргэ дылы гыммытым. Бэрдээммин санньыппытым. Дьолго, мин турар сирбинэн туруору таас эркиҥҥэ хаспах курдук баара, мин онно туораан биэрбитим. Ийэ чубуку харахтара үөрэн чаҕылыһа түспүттэрэ уонна кэннин хайыһан ылаат, иннин хоту түһүнэн кэбиспитэ. Үһүөн мин аттыбынан элэс гынан ааспыттара. Кинилэр быыһаммыттарыттан мин бэйэм да үөрбүтүм. Туох эрэ үчүгэйи оҥордоҕуна киһи дууһата сырдыыр, чэпчиир эбит. Харахпын быһа симнэхпинэ, билигин да ийэ чобуку барахсан махтаммыт үөрбүт хараҕын чаҕылыйарын көрөбүн уонна мичээрдиибин. Ол күһүнүгэр биир күн ким да итэҕэйиэ суоҕун курдук бултуйбутум. Күнү быһа хааман тугу да суон мэрийэн аччыктаан сылайан, киҥим-наарым холлон биир киэҥ толоон кытыытыгар чөҥөчөккө табаахтыы олорбутум, кыһытыан иһин табааҕым эмиэ бараммыт этэ, онон кураанах хамсаны оборон сообурҕатарым. Тыа санньыардык куугунуура, онтон сылтаан ис-испиттэн муҥатыйыахпын, ытыахпын баҕарбытым. Арай толоон уҥуор туох эрэ барыҥнаабыта. Онтум сүүнэ тайах тамаралыы сиэлэн иһэр эбит. Туохтан эрэ үргүбүт куоппут чинчилээҕэ. Мин үгүһү саныы барбакка, тайах иннин тоһулаат ытан хабылыннарбытым. Тайаҕым умса хоруйбута. Үөрүөх да түгэни биэрбэккэ, толоон уҥуор куп-кугас эһэ кытараҥныы маҕайан иһэрэ көстүбүтэ. Мин кини иннин кыҥаат эмиэ ытан саайбытым. Эһэ өс киирбэх өрө ыстанаат хоонньун тэлгэммитэ. Бэрдээммит Бэрдээммин ииттиэм икки ардыгар эһэ кэнниттэн аарыма бөрө субуруҥнаан иһэрэ көстүбүтэ. Мин үсүһүн ыппытым, тас уорҕатынан барбыта. Дьэ ол курдук биир-икки биир-икки биир үккэ баай тайҕа үс маанылааҕын охторон турабын. Тыаһыт долгуйан тэллэҕин анныгар уктубут хамсатын хаһыспыта, табаах уматынаат ботугураабыта. Дьэ ити курдук мин киһи тылынааҕар айылҕа тылын ордук эрэнэбин, айылҕа хаһан да сымыйалаабат, киһи сымыйалаабакка сатаан сылдьыбат. Эн эмиэ сымыйалыыгын дуу? Мин туһум туспа, мин айылҕа оҕотобун. Өтөр буолаат, утуйан мунна сыыгынаабытынан барда. Алтыс. Тыаһыт билгэлээбитин курдук айаннарын устатын тухары үчүгэй күннэр турдулар. Киэһээҥҥи омурҕан саҕана Сата Байбал үүтээнигэр тиийдилэр. Үүтээн иччитэх, тыаһыт тиэргэни сирийэ көрдө, ол-бу диэки олоотоото. Киһибит үүтээниттэн барбыта түөрт-биэс хоммут. Кини итиччэ өр уччуйааччыта уһуоҕа, туохха эрэ түбэстэҕэ, илимин эһэн бардаҕа. Хоспоҕор ыйаата ини, баччаҕа үрэҕи бата Сордоҥ бэркэ тахсааччы, илими үтэн балык сиэххэ. Тыаһыт чахчы хоспохтон кыл илими сүгэн таҕыста уонна үрэх диэки дьөгдьөрүйдэ, кэннин хайыһаат үөгүлээтэ: «Мин өр буолуом суоҕа, эн чаанньыккын оргут!» Хабырыыс тиэргэҥҥэ көхөҕө бэлэм уулаах чаанньык турарын көрөөт, баһын быһа илгиһиннэ. Тыа киһитэ тугу барытын өтө көрөн, эрдэттэн бэлэмнээн кэбиһэр. Сылайан кэлбит айанньыт уу баһа сүүрбэккэ бэлэм уулаах чаанньыгы оргутуннун диэн ити бэлэмнээн кэбиспит үчүгэйин. Эбиитин оллоон аттыгар кыспа кыһан куурбут маһы чөмөхтөөн хаалларбыт. Үүтээҥҥэ түннүк сэҥийэтигэр хаппыт туоска сууламмыт испиискэ сытар. Хабырыыс уот отунна, чаанньык саҥа оргуйан эрдэҕинэ түргэн туттуулаах тыаһа түрэхтэн элэстэнэн таҕыста. Илиммин үттүм, чэйдээн баран көрө киириэм. Хайаан да сордоҥ баҕас баар буолуо, эмис сордоҥ иһин курдук минньигэс суох, кинини куормаан диэн ааттыыбыт. Чаанньык уута оргуйан куобахтаан барда, биир суон хардаҕас тас гынаат сыыгынаата, бай уот ытыыр, туох эрэ куһаҕан буолаары гыннаҕа, тыый, хаҥас кулгаам чуҥкунаан бөҕө, куһаҕан сураҕы истээри гыннаҕым. Итинтэн санаалара түһэн, саҥата суох чэйдээтилэр. Хабырыыс бити-билгэни төһө да итэҕэйбэтэр, саха киһитин үгэһинэн иһигэр ытырыктатта. Чэйдээн баран, сынньана түһээт, тыаһыт илимин көрө киирдэ. Хабырыыс тэлгэһэҕэ уот аттыгар иттэннэри түһэн сытта. Босхо ыытыллыбыт табалар аттыгар лабыктаны сииллэр, уостара обугуруур, иҥээннэрэ арыт лычыгырыыр, кутаа умуллан буруота синньигэстик сыыйыллар, ол үрдүнэн ыам кумаара кыынньар, үрэх уҥуор кэҕэ этэн чоргуйбахтаан баран иһэн килэҕэйдээтэ, Хабырыыс тоҕо эрэ Староверов арахсар бүтэһик киэһэлэригэр киниэхэ эппит тылларын өйдөөн кэллэ: «Баччааҥҥа диэри бу аан дойдуга саамай элбэх айыы хара көмүскэ хараҥарыыттан тахсар. Көмүс ымсыытыгар төһөлөөх харах уута халыйбыта, хаан тохтубута буолуой? Көмүс харах уутун иҥэриммит буолан кып-кылабачыгас ыбыс ыарахан. Көмүс биирдиилээн дьоннор ымсыы илиилэриттэн норуот илиитигэр киириэхтээх, оччоҕо эрэ харах уутун курдук кылабачыйара оннугар мичээр курдук чаҕылыйар буолуо. Көмүс, көмүс. Дэлэҕэ даҕаны дьоннор көмүһү түһээн көрдөхтөрүнэ улаханнык дьиксинэллэр. Кини харах уута түстээх дииллэр. Тыаһыт илимиттэн хас да хордоҥу, майаҕаһы куулга сүгэн таҕыста. Балыктарын буһара оҕустулар, уокка саллыбыт эмис сордоҥ куормаана. Чахчы мааны ас эбит. Тыаһыт Майаҕаһы сии олорон саҥа аллайда: «Хор майаҕас сиһин уҥуоҕа токуруйан хаалбыт, тыал ардах кэлэр буолбут. Аһаан бүтүөхтэригэр диэри тыалырда, илинтэн тыал, биллэрин курдук сайын илинтэн эбэтэр соҕурууттан тыал ардаҕа аҕалар, малларын тиэтэйэ-саарайа үүтээҥҥэ киллэрдилэр, бэйэлэрин эмиэ үүтээҥҥэ киирэн сынньанаары ороҥҥо атахтаһан сыттылар. Тыаһыт итиэн билгэлииргэ хайдах үөрэммиккиний Эрэй үөрэтэр, күнүнэн-дьылынан билгэлээбэт буоллаххына, тыаҕа сатаан дьыбаккын, булчут киһи ордук күһүҥҥү ыйдарга болҕомтотун уурар. Булт күһүн саҕаланар. Атырдьах ыйын бастакы күнүнэн күһүҥҥү кэм быһаарыллар. Ити күн самыырдаатаҕына, күһүнэ ардахтаах буолар. Ити күн кураан күнүс буоллаҕына, күһүнэ, күһүҥҥүтэ эмиэ куйаарыа. Атырдьах ыйын 16 күнүгэр силлиэ түстэҕинэ, улахан хаардаах кыһыл Кыһын кэлээччи, атырдьах ыйын сүрбаҕас эргэтигэр ардаабатаҕына балаҕан ыйын 11 күнүгэр диэри кураан күннэр турааччылар. Ол күннэргэ тутуу былдьаһан бултуур сирбэр тахсааччым. Кымырдаҕас уйатын үрдүктүк чөмчөппүт буоллаҕына, кыһыны тымныы буолар, онон кыһыҥҥы таҥаскын эрдэттэн үчүгэйдик тэринээччим. Алтынньы 14 күнүгэр диэри тииҥ түүтэ ситтэҕинэ ичигэс кыһыны күүтээччим. Былырыын күһүн хатыҥ сэбирдэҕэ төрдүттэн саһарбыта, онон саас лаппа хойутаан кэллэ. Таһырдьа ыарахан атах тыаһа иһилиннэ. Киһибит кэллэ, үктэнэр тоҕо ыараханай, туох эрэ ыараханы сүкпүт быһыылаах. Тыаһыт итинник ботугураат үүтээн аанын таһырдьаны өҥөйдө, атаҕын чиккэччи тэппит өлбүт киһини Сата Байбал дүлүҥ курдук туора көтөҕөн турар. Тыаһыт уонна Хабырыыс тылларыттан матан ээл-дээл буоллулар, Сата ыалдьыа диэ эбиттии сэрэнэн бокуонньугу тиэргэн Сата ыалдьыа диэбиттии сэрэнэн бокуонньугу тиэргэн ортотугар сиргэ уурдулар. Күтүөтүм нэмэлчэ Туох иэдээнигэр түбэстэ? Хас да хонукка күүтэ сатаан баран ыксааммын сааскы дьаарбаҥка буолар сиригэр күөх боллоххо барбытым. Дьаарбаҥка бүтэн тоҥустар үксүлэрэ баран хаалбыт этилэр соҕотох эрэ ураһа баара. Кинилэртэн сурахсыппытым нэмэлчи эдэр хотунун кытта барбыттара диэт тус арҕаа диэки сапсыйан кэбиспиттэрэ. Кэннилэриттэн батыһар туһата суох, баҕар, дьаарбайа түһэн баран төннүөхтэрэ диэн сэмээр күүтэн көрбүтүм. Хантан испэр ас киирбэт буолбута тоҕо эрэ олус тымныы тыыным ыгыллыбыта тэһииркээбитим айаҕалыы сатаан били аатырар кыһалҕа ойуунтан көрүү көрүүлэнэригэр көрдөһө сатаатым да төрүт буолумматаҕа киэҥ көхсүм кыараан Үрэҕи өксөйөн тыынан үүтээммэр төннөрбөр тиийбитим. Баҕар, оҕолорум үүтээҥҥэ кэлэн кэтэһэн олороллоро буолуо диэн эмиэ эрэнэ саныырым. Аара үрэх тоҕойун үрдүк хааһыгар суордар мустубуттарын көрөн ытырыктаппытым. Суон тиит алын мутугар ыйанан турар киһини көрөөт, этим салаһа-салаһа чугаһаатым. Суордар хайа сахха сирэйин-хараҕын киһи билбэт оҥорбут этилэр да, нэмэлчэ ыйанан турарын таҥаһыттан тута биллим. Уоспадьы, сата сатаабат эрээри кириэстэннэ улаханнык дьүдэйбит, сирэйэ-хараҕа сирэйэ көҕөрө хараарбыт бэл лиҥкинэс куолаһа мөлтөөбүт, саҥыйаҕынан сирэйэ сабыллыбыт өлүк аттыгар олордо, төбөтүн бүк түһэрэн ытамньыйа былаастаан оргууй лиҥкинээтэ. Оҕолорум дьоллоох буолуохтара диэн испэр үөрэ саныырым, ханна баарый, нэмэлчи үчүгэй күтүөт буолуо этэ, оттон оҕом чэрэлийэрим. Кини ханнаный, тыаһыт бүтүҥэтик ыйытта, сата тугу да хоруйдаабата, мэндээриччи көрөн дөйбүт курдук олорбохтоото уонна дьэ хоруйдаата. Билбэтим, сэрэйдэххэ куһаҕан буолбут быһыылаах, ууга түстэҕэ, онтон хомойон нэмэрчэ бэйэтигэр тиийиннэҕэ, оо, буолар да эбит, сата төбөтүн өссө бүк түһэрдэ, иһин түгэҕиттэн дириҥник ынчыктаата, оҕом, сэгэртэйим, чэрэлийэрим, кини баар буолан күн сирэ миэхэ сырдык этэ, билигин ах барда, үһүөн балачча тугу да саҥарбатылар, тыаһы торгуй эттэ, бокуонньугу харайа охсуохха баар этэ. Быаламмыт маһын анныгар көмөөрү гынан баран санаам буолбата, үүтээним аттыгар көмөөрү манна аҕаллым, һаатар санаабар арыый аҕай буолуо. Иинин ханан, бэйэм хаһыым. Сата Байбал ыараханнык адаарыйан турда, хоспоҕуттан тимир күрдьэҕи илин ылан таҕыста. Хабырыыс кинини мэһэйдээмээри үрэх кытылын устун барда. Иннин хоту күөс бастыҥа бырбахтаан, муоҕунан саба үүммүт дэриэспэ тааска олордо, нэмэлчэ уонна чэрэлийэр. Иккиэн хайдах эрэ сэргэстэһэ үүммүт наҥнаһан болбуктаныы санаталлара, олус таптаһар быһыылаахтара. Кинилэр тапталлара бу түҥ тайҕа таастаах үрэҕин сүүрүгүн курдук ып-ыраас уонна дохсун этэ. Түҥкэтэх тайҕа быыһыгар аламаҕай сылаас кутаа уот буолан чаҕылыйыахтара этэ. Кэрэгэй дьылҕаланыхтара. Дьылҕа. Дьылҕа баар дуо? Былыр-былыргаттан улуу өйдөөхтөр ити туһунан толкуйдууллар. Кини киппэ кистэлэҥ таайа кистэлэҥин таайа сатыыллар, ким даҕаны бэйэтин дьылҕатыттан төлө көппөт дииллэр, Чыҥыс Хаан дьылҕата кытаанах да буолар эбит диэн хаста саҥа аллайбыттара буолуой, Хобороос уонна Хабырыыс дьылҕалара эмиэ тыйыс. Олох уларыйан, үйэ уларыйан кинилэр дьылҕалара эмиэ уларыйыа дуо? Дьэ саарбах, Хобороос билигин ханнаный, мантан олус ырааҕа суох сиргэ баар, киниэхэ бачча чугаһаан баран Хабырыыс кинини хайаан да булара, сирэй көрсөн кэпсэтэрэ наада, уталыппакка сарсын күн сарсын күөх боллоххо кинини көрсө барыа. Хабырыыс ити санаатыттан эрчимирэн, ойон тураат үүтээн диэки хаамта. Үүтээн аттыгар уу баһар ыллык кытыытыгар сибиэһэй иин буора хараара томтойор, үүтээн ордук кыччаабыкка сиргэ дьөлө тимирбиккэ дылы. Тыаһыт табаларын ситэн сиэтэн аҕалла. Хабырыыс бүгүн хамсам умнаһа быыһыргаабыта, табаҕым аанньа умайбатаҕа, онон бу түүн ардах курулаччы кутара буолуо. Мин тиэтэйдэхпинэ сатанар, мантан олус ырааҕа суох сиргэ бэйэм үүтээннээхпин, булдум сэбин харайардаахпын, үс хонугунан биллэн ааһыам. Тыаһыт аллаах уучаҕын миинээт хаамтаран лачыгырата турда, сэтиилэммит буурдарын такымнара мас быыһынан кылбараҥнастылар. Үүтээҥҥэ Сата Байбал оронугар тиэрэ түһэн сытан, Хабырыыс эмиэ сытта да уута кэлиэ суох. Кыракый түннүккэ сахсырҕалар сааҕынаһаллар, хайа сахха истэрэ кытары тэскэйбит кумаардар дыыгынаһаллар, таһырдьа тыал күүһүрдэ. Оҕом, чэрэлэйим, Сата Байбал өрүтэ уһуутаамахтаата, оронун хачыгыратан улаҕаа диэки эргилиннэ, чочумча ыһыппахтаат аны уот диэки эргилиннэ. Төрүт уум кэлбэт, кэлиэ суох. Доҕоор, эн утуйа иликкин дуо? Мин эмиэ уум кэлбэт. Оччоҕо ону-маны кэпсэтэн саатыы сатыах. Чэрэлийэр мин төрөппүт кыыһым буолбатах. Ноо, оттон? Оттон төрөппүт кыыһын курдук таптыыгын буолбаат? Төрөппүт кыыспын аҥарда ордук таптыыбын. Мин бэйэм хаһан да кэргэннэммэтэх урааҥхайбын, бэрт кырабар тулаайах хааламмын тастыҥ аймахтарбар иитиллибитим. Элбэх атаҕастабылы көрөммүн быһыым-таһаам алдьаммыта. Бодойбоҕо сүөһү үүрсэн киирэн баран бырах барбытым. Хаартыга, арыгыга ылларбытым. Ол сылдьан ити бэдэр хараҕы кытта билсибитим. Тугу кистиэмий, элбэх айыыга киирбитим. Киһи тыыныгар турбутуҥ дуо? ыйыттаҕым баҕас кэнэнин. Киһи диэхтээн күтэр тэҥэ буолаахтыыра. Миигиттэн бэл бэдэр харах куттанар этэ. Кини киһи сүрүн-кутун баттатар киһитэ, утары көрөөччү, араа мин эрэ буоллаҕым буолуо. Кинини кытта биирдэ Бүлүү орто сүүрүгэр олохтоох бэрт сэниэ ыалы «Ээ, хайыахпыный бачча кэпсээн баран тугу да кистээбэппэр тиийэбин» Билиҥҥэ диэри бу баардыы өйдүүбүн, сайыҥҥы түүн этэ, нууччалыы ампаар дьиэҕэ тиийэн эрдэхпитинэ, күөрт ыт баргыйа түһэн баран утары сүүрэн кэлбитэ. Мин атахпар түһэн эрдэҕинэ саҕатыттан харбаан өрө ыйаан таһаараат, быарын быһа тэбэн кэбиспитим. Элбэх ыты итинник дьууктаабытым. Ааны тоҥсуйан лүксүйбүппүт, кыыһырбыт саҥа иһиллибитэ: «Киэр буолуҥ, утуйа сытар ыалы сөпсөйүмэҥ!» Бэдэр харах ыгым муҥнаах бардьыгынаабыта, утуйа сытардаах баҕастаах утуйар уугун үргүтэ кэллибит, аһа тарт! Хардьыгынас куолас хардарбыта: «Итинник буоллаххытына, эһигини кытта атыннык кэпсэтиэм» Буулдьа бэдэр хараҕа ахтатын сиирэ көтөн ааспыта. Аан нөҥүө саа тыаһа хабыллыбыта, кини атаҕар балачча күүстээх кыбдьыгырыы түһэ халҕаны хайа тэбэн кэбиспитэ. Саатын туппутунан баркынан турар дьиэлээх киһини кынчаалынан хомурҕанын үүтүгэр саайбыта. Дьиэлээх дьахтар иккилээх кыра оҕотун көтөхпүтүнэн биһиги иннибитигэр сөһүргэстээбитэ, сирэйэ куурбут, туос курдук кубарыйан хаалбыт эрэ этэ, ыгылыйбыт куолаһын ааттаспыта: «Өлөрүмэҥ, бу таҥара чыычааҕын аһыныҥ, баайбытын барытын ылыҥ, оҕом биһиккини тыыннаах эрэ хаалларыҥ». Мин дьахтары аһыммытым бэдэр харах хаана көрдөҕүнэ иирэн хаалааччы, ааны астарбакка өлөттөрө сыстыҥ, ол буруйгар бу баар диэн кыланаат дьахтары түҥнэри охсубута. Дьахтар оҕотун кууспутунан умса кэлэн түспүтэ, оҕо сарылаа да сарылаа буолбута, бэдэр харах оҕону атаҕыттан харбаабыта, дьахтар өйө-төйө да суох сыттар оҕотун ыһыктыан баҕарбатаҕа. Бэдэр харах кылана-кылана оҕону атаҕыттан харбаан ылаат, дьиэ эркинигэр төбөтүнэн сабаары тэлэкэччиппитэ. Мин кинини харытыттан харбаан ылбытым, бэдэр хараҕым Харах хараҕын бэйэҥ билэҕин миигин хараҕынан күл гыныах айылаах батары көрбүтэ да этин этим тардыбатаҕа кытаанахтык эппитим оҕо тыынын быһыаҥ да бэйэҥ тыыҥҥын мин холкубар түстэхпинэ куолаһым кытааттаҕына куһаҕан буоларым амырыын аргыһым бэркэ билэр этэ онон утарылаһа барбакка оҕону ыытан кэбиспитэ мин иэрийэ иэрийэ ытыыр оҕону холкутук суорҕанынан суулаабытым уонна өлүү ааҥнаабыт дьиэтиттэн тахсан иһэн эргиллээт бэдэр харахха кытаанахтык эппитим: «Биһиги суолбут атырдьах салаатын курдук араҕыстаҕа буоллун». Онтон ыла 14 сыл ааста. Мин өлөрөрбүн, талыырбын кыккыраччы бырахпытым, миигин ким да билбэт сиригэр манна үрэх баһыгар бүкпүтүм. Бүкпүтүм. Күнүм оҕобуттан, чэрэлийэрбиттэн тахсар буолбута. Киниэхэ биирдэ да күөмэйбин соноппотоҕум. Аҕа таптала, ийэ тапталыттан итэҕэһэ суоҕун бу сылларга билбитим. Кырыктаах бэйэм аһыныгас амарах буоллум. Чэрэлийэр ийэтин ким өлөрбүтүн өйдүүр да? Түүл-бит курдук өйдүүр быһыылаах, бэдэр курдук харахтаах киһини арыт түһээн көрөр, ыһыытаан дэлби көлөһүн аллан уһуктар. Бэдэр курдук харахтаах киһини мин билэрбин дуу, билбэппин дуу ыйытар. Эн туох диэн хоруйдуугун? Хаһан да көрбөтөх киһим диирбэр тиийэбин. Миигин төрөппүт аҕатынан ааҕар, ийэтин куруук сураһар, сороҕор ийэбин түһээн көрөбүн, сирэйэ бүтүннүү хаан биликтиир, истэ-истэ куйаҕам күүрэр, кыра эрдэхпинэ ыалдьан өлбүтэ диэн аралдьытынабын. Оттон эн, эн суобаһыҥ ыалдьар дуо? Суобас. Суобас ыарыыта ханнык да ыарыытааҕар ынырык буолар эбит. Суобаһым ыарыытын мүлүрүтээри үксүн соҕотоҕун ойуур устун сылдьабын. Кыра оҕо курдук хоргута-хоргута ытыырын тулуйан истибэппин. Ол иһин оҕолоох ыалга хонооччум суох, эрэйдэнэрим бэрт. Кистээбит көмүспүнэн таҥара дьиэтин туттарар санаалаах этим саатар сылга биирдэ-иккитэ ол таҥара дьиэтигэр айыыбын этэн чэпчиэм диэн. Көмүһүн кистэлэҥин кимиэхэ эмэ эппитиҥ дуу? Биирдэ холуочуйан баран Ньукуу атыыһыкка кыратык быктарбытым кини ону улахаҥҥа уурбатаҕа быһыылаах этэ. Мин эйигин сэрэтэбин Ньукуу атыыһыт эн көмүскэр саантыыр тугунан эмэ кыһарыйан кистэнэҥҥин этиттэрэр сыаллаах. Киһи эрэ буоллаххына этэн биэримэ. Хабырыыс долгуйан бэл оронугар туран олордо, Сата эмиэ туран кэллэ. Нэмэлчээни, баҕар кини суох-суох бэйэтигэр тииһиммитэ чахчы. Баҕар Чэрэлийэри күүстэринэн илдьэ барбыттара буолаарай, суох-суох, Нэмэрчи оннук киһи буолбатах, доҕорун тыыннааҕынан былдьатыа уһуохтаах, бу эргин бэдэр харах ордуулана сылдьар кутталлаах. Тоҕо эрэ сүрэҕим кинини уорбалыыр. Нэмэрчэ быаламмыта дьэҥкэ буолбат дуо? Оннугун оннукка дылы, ол эрээри араас буолуон сөп. Кыһалҕа ойуунтан иккиһин үчүгэйдик көрдөстөхпүтүнэ сатаныыһы. Тылбын ылыннар оҕом тыыннааҕа дуу, суоҕун дуу буолбутун дуу чопчу этэн биэриэ этэ. Иккиттэн биирдэрэ билиэхпэр диэри сүгүн буолуом суоҕа. Ол ойуун тугу билиэй? Кэбис, инньэ диэмэ, ойуун ойуунтан атын, садыкка ойууҥҥа барыахпын куттанарым бэрт тылбын ылынара да биллибэт омук ойууна буоллаҕа. Саха ойууна кэм бэйэ киһитэ буоллаҕа. Тоҕо эрэ ыарыыр, биир хара саһыллаахпын, ону манньалыам диэбиппэр да бэл ылыммата. Ньукуу, атыыһыты көрсүбүтүҥ дуо? Догдоох кинээһи кытта Чыыстайга тахсыбыт сурахтаах сурахтааҕа сотору эргиллэн ааһыахтаах үһү. Өссө төгүл сэрэтэбин Ньукуу. Аты, Ньукуу атыыһыттан сэрэн. Көмүспүн, киниэхэ ыйан биэриэм кэриэтэ, үрэххэ төттөрү кутуом. Мин биир тыллаах киһибин. Сотору саҥа былаас олоҕор туруо, оччоҕо эн көмүһүҥ наада буолуо. Көмүскэ наадыйбат былаас курдук этэн аһарбытыҥ. Көмүс ханнык баҕарар былааска наада. Көмүһү саҥа былаас саҥалыы туттуо. Ол хайдах? Норуот олоҕун тупсарарга туттуо. Ол норуот диэн тугуй? Норуот диэн эн-мин курдук боростуой дьоннор. Ньукуу атыыһыт эмиэ норуот дуо? Кини дьиҥнээх норуот уола буолбатах, кини эн курдук дьоннору албыннаан байар. Норуот доҕотторо бассабыыктар диэн дьоннор. Кинилэри мин бэркэ билэбин. Мин кинилэр сорудахтарынан толоро сатыыбын. Бай, ыраахтан силистээх-мутуктаах киһи эбиккин дии. Дьэ, онон эн көмүһүҥ норуот илиитигэр киириэхтээх. Ньукуу атыыһыр илиитигэр киириэ суохтаах өйдөөтүҥ дуо? Өйдөөмүнэ, бэйэм да итини үдүк-бадык өйдүүр этим. Билигин дьэҥкэтик өйдөөтүм. Мин сарсыарда күөх боллоххо барар санаалаахпын. Эмиэ ол доҕотторун сорудахтарынан дуо? Суох, сүрэҕим этэринэн. Мин сүрэҕим эмиэ толутуо суох, эйигин кытта барыстахпына табыллыыһы. Кыһалҕа ойуунтан иккиһин ааттаһан көрдөһөн көрүөм, оҕом кэргэн таҕыстаҕына бэлэхтиэм диэн икки хара кииһи уура сылдьабын. Ону биэрдэхпинэ баҕар. Мин ойууннары төрүт итэҕэйбэппин да буоллар, эн тускар кыһалҕа ойуунтан көрдөһөн көрүөм. Сөбүлэннэҕинэ манна илдьэ кэлиэм. Хата ити сөптөөх сүбэ таҕыста. Мин тыыбынан үрэҕинэн бараар, сүүрүк хоту өр гынан тиийиэҥ суоҕа. Аара кутталлаах буруутугар борууттар суохтар, мантан өрө бааллар. Дьэ сөп, сарсыарда чугаһаан эрэр, утуйа түһэн ылыахха. Хабырыыс Сата Байбалга тылын биэрэн баран кыаллыбат суолу эрэннэрбитин дьэ өйдөөтө. Кыһалҕа ойуун кини өстөөҕө эбээт. Хабырыыһы илэ сүүрэ сылдьар дэриэтинньик диэн айдааны тардыбыт дьэ кини. Хайыай, билигин кэннинэн кэхтибэтигэр тиийэр, таһырдьа дохсун самыыр курулуур тыаһа иһилиннэ, ардах астыбытын кэннэ айанныырыгар тиийдэҕэ. Сэттис Хабырыыс ууга түспэтэҕин кыһалҕа ойуун сэрэйбитэ. Бу киһи тыыннааҕын тухары Хобороос киниэнэ буолбатаҕын үчүгэйдик өйдүүрэ, ханнык эрэ албаһынан кинини суох гыныах тустаах. Ураһатыгар тахсаат, кыыран илгистэн барбыта, өлөрдүү куттаммыт дьонно титирэстии-титирэстии кини тула олорбуттара, кыһалҕа дьалыҥнаахтык кыырбыта. Икки дьабадьытыттан күүгэн бардырҕаабыта, хараҕын түҥнэри көрбүтэ уонна эккирии туран уҥан түспүтэ. Кини сымыйанан уҥпатаҕа, чахчы мэйитэ туймаарыйан, өйүн сүтэрэн ылбыта. Биирдэ өйдөммүтэ кини үрдүгэр дьоннор сирэйдэрэ кытараҥнаһара, куттаммыт саҥалара аймалаһара. Саха ойуунун шайтан сиэтэ һоо өлүө эбит, билигин барыбытын сиэтэлиирэ буолуо. Кыһалҕа уһутаамахтаат туран кэлбитэ. Дьоннор ах барбыттара чугуруҥнуу-чугуруҥнуу кини хас хамсаныытын кэтээн турбуттара. Кини хас тыла билигин таҥара тыла буолуохтааҕын кыһалҕа өйдөөбүтэ. Бабыгырыы-бабыгырыы баһын быһа илгистээт сөҥүдүйбүтэ. Илэ хаама сылдьар дэриэтинньик миигиттэн куттанан бу хараҥа уулаах эбэ хотун дириҥ чүөмпэтигэр дьуоҕарда буолан баран өтөр эмиэ күөрэйииһи. Ол күөрэйдэҕинэ мин кинини кыайыам суоҕа, бэйэҕит билэргитинэн кини бэйэлээхтэн көмүскэнэн көрүөххүт буоллаҕа. Улахан иэдээни оҥороро буолуо, тыына эбии харааран, иҥсэтэ мэнэгэйэ эбии тууһуран күөрэйиэх буолар. Буулдьа кинини хотуо дуо? Ким эрэ симиктик ыйытта, кыһалҕа ойуттубут курдук хаастара уот түүрэ сиэбитинии түрдэс гыннылар. Этиттэриилээх эрэ саа буулдьата хотуо. Сааларбытын этиттэриэххэ, били симиктик ыйыппыт киһи хаһыытаата, кыһалҕа сөбүлээбэтэх курдук киэр хайыста уонна кэмниэ кэнэҕэс кыырбыттыы түтүөлэннэ. Сааларгытын мин иннибэр уурталааҥ. Дьоннор үтүрүһэ-үтүрүһэ сааларын кэккэлэтэ уурталаатылар, кыһалҕа суордуу кылана-кылана эргэрбит бэрдээннэр бинчиэстэрдэр уостарыгар силлэтэлээтэ. Күтүр өстөөх туох кэбин кэбилэнэ олороҕун? Суостаах үөгүтүк дьик гынаат эргиллэ биэрдэ, Хобороос хараҕын муҥунан көрөн саалар үрдүлэригэр сарбайбытынан түһэн эрэр. Кыһалҕа сүр имигэстик ойон тураат кинини былаайаҕынан оройго саайда, Хобороос дөйөн умса баран түстэ. Дьоннор тугу да гыныахтарын билбэккэ дугдуҥнаһа турдулар. Кыһалҕа былаайаҕын өрө уунаат, куйаханы күүрдүөх айылаахтык хаһыытаата: «Дэриэтинньик харааччы иирдибит, кэлгийиҥ!» Хас да киһи Хобороос үрдүгэр түстүлэр, Хобороос өйдөнөн тииһинэн түһүстэ, айаҕын ытыстарынан бүөлүү тутаат, маамыктатан чороччу кэлгэн кэбистилэр. Айаҕа босхолоноот, Хобороос часкыйа-часкыйа хаһыытаата: «Хоҥ мэйиилэр, бэйэҕит иирбиккит, ити дэриэтинньик хаһыытатар, айаҕын былаатынан бүөлээҥ!» Кирдээх былаатынан Хобороос айаҕын бүөлүү баайдылар, кытыыга турар иччитэх ураһаҕа соһон киллэрэн бырахтылар. Хобороос киниэхэ соһуччу эһэлии саба түспүт алдьархайтан ээл-дээл буолла, сэниэтэ эстэн хараҕын быһа симэн, ойоҕоһун ойоҕоһунан токуллан сытта. Ураһа таһыгар ньамалаһар саҥаны истиэн да баҕарбат буолла. Кинини билигин туох да долгуппат, субу курдук хараҕын быһа симэн, тугу да санаабакка, туохха да кыһаммакка өлбүт курдук сытыан эрэ баҕарар. Төһө өр итинник сыппытын өйдөөбөт, кинини ким эрэ санныттан тардыалаабытыгар хараҕын аста. Кини үрдүгэр өҥөйөн кыһалҕа сөһүргэстээн олорор. Мааҥыҥҥы тимир-тамыр дьүһүнэ суох, санаарҕаабыт, сылайбыт дьүһүннээх, сирэйэ кубарыйбыт уһуктаах, уоһа хатырбыт ким эрэ истиэ диирдии сибигинэйэ былаан эттэ: «Хобороос, хобоо, ааттаһабын, кинини умун» Уруккубут курдук эйэлээх буолуох. Кыһалҕа уйадыйбыт куолаһын истэн Хобороос хоргуппута, хомойбута, кэлэйбитэ, долгуйбута, абарбыта барыта түмсэн ип-итии кыбыс-кытаанах сомоҕо буолан уолугар харан хаалла. Иэдэһинэн хараҕын уута быыстала суох хобуруйда, кыһалҕа аһынан айаҕын тууйа баайбыт былааттан холкутатан биэрдэ, Хобороос бөтүөхтүү-бөтүөхтүү өһөстүк киҥинэйдэ: «Мин Мин кинини хаһан да, хаһан да өсөһүмэ, умнаһа көрдөһөбүн, көрдөһүмэ хайаама, мин кинини эрэ. Оттон миигин Хобороос өйүөннээх хараҕын көрөөт кыһалҕа киэр хайыста. Тоҕо миэхэ бачча айылаах өһүрэҕин, мин эйиэхэ туох куһаҕаны оҥорбуппунуй? Эн албыҥҥын Миигин эмиэ албыҥҥа үөрэттиҥ Кыһалҕа Хобороос айаҕын ытыһынан ыксары-ыксары саба тутта, тыына хаайтаран сирэйэ көҕөрө үллэн барбытын көрөн дьик гынаат, илиитин сулбу тардан ылла, Хобороос салгыны иҥсэлээхтик эҕирийэн ылла, дьүккэтигэр хаан турбут хараҕынан эмиэ өһүннээхтик одуулаһаат, хаһыытаата: «Сиэ, өлөр харалбын!» Кыһалҕа кини айаҕын эмиэ саба тутаары сарас гынан эрдэҕинэ дьахтар эрэйдээх өгдөс гынаат, тойон эрбэҕин быһа хадьырыйда. Ыарыытыттан ыһыытыы түһээт дьахтары баттаҕыттан тардыалаата: «Ыыт-ыыт!» Суох ыытыах быһыыта суох босхо хаҥас илиитинэн хабарҕатыттан харбаата кыбдьыгырыы-кыбдьыгырыы муомахтаан барда, Хобороос сордоох хараҕын эриэн бурааннык көрдө, ытырбытын дьэ ыһыгынна. Уҥуоҕар диэри быһа хадьырыллыбыт эрбэҕин көрөөт, кыһалҕа хараҕын үүтэ көстүбэт буолла, Хоборооһу аҥаар кырыытыттан түҥэлээн барда. Төрүт ынчыктаабат да, хамсаабат да буолбутугар биирдэ өйдөннө: сиэбит дьахтатара муннуттан, айаҕыттан хаана сыыйыллар. Өлбүт быһыылаах налыйан сытар. Хобороос! Хобо! Һыччыай, өлүмэ! Мин эмиэ эйигин хаһан да кырбыам суоҕа, тарбахпынан да таарыйыам суоҕа, истэҕин дуо, аны хаһан даҕаны миигиттэн баҕар бар, өлүмэ эрэ Хобороос иһин түгэҕин чыктаата, кыһалҕа кини санныттан гиэлээтэ: «Хобороос, һыччыай, тыыннаахпын диэ, хараххын ас, ааттаһабын» Хобороос өссө төгүл ынчыктаата, хараҕын аста, мунду миинин курдугунан көрөөт, энэлийдэ: «Оо, сорум эбит, сорум эбит» Кинини үтүктүбүттүү итинник энэлийээт, кыһалҕа дьахтарын санныгар төбөтүнэн бүк түстэ, саҥата суох ытаан кэтэҕэ титирэстээтэ. Хобороос кинини аһына санаата: кини эмиэ дьоло суох эбээт. Дьиҥэр, Хоборооско туох да куһаҕаны оҥорботоҕо, хата төһө сатыырынан үчүгэй буола сатаахтыыр, бэйэтэ сатыырынан өссө таптыыр быһыылаах. Айыы-айа, эппэр маамыкта быһа киирэн сиэтэ, босхолоо, босхолуом ыччы, баҕар куот даҕаны, букатын мэһэйдэһиэм суоҕа. Кыһалҕа бэрт тиэтэлинэн маамыктатын сүөрэн хадьыктаста, сүөрэн бүтээт дьахтарын онон-манан көҕөрөн баланыйбыт этин имирий-имирий үрүт үөһэ ыһыллаата. Ыччыйым, һэгэттэйим, бу мин сыспыппын көр, кэбис, кэбис, бараахтаа, миигин кытта дьоллоох буолуоҥ суох. Хобороос тураары үнүөхтээтэ кыайан турбата, ураһаанын диэки сыҕарыҥнаата. Босхолоноот миигиттэн киниэхэ куотаары гынаҕын дуо? Абаккам, кыһалҕа кинини икки атаҕыттан ураһа иһин диэки состо. Итиччэтигэр буоллаҕына ыытыам суоҕа, букатын ыытыам суоҕа. Хобороос түүрүллээт кыһалҕаны икки атаҕынан түөскэ тэптэ. Киһитэ олоро түстэ, ойон тураат маамыктаны харбаан ылаат, өрө күөрэттэ, эмискэ тугу эрэ өйдөөн, даллайан турбахтаата уонна ынчыктаат нукус гына сөһүргэстээтэ. Тоҕо? Тоҕо эн куотаһатыыгын? Мин, мин оннук куһаҕаммын дуо? Эн албыҥҥын, абаккам дьиҥнээх ойуун буоларбын эйиэхэ көрдөрүөм Хобороос сонньуйда, кини кэлэйбит, сэнээбит харахтара кыһалҕа сүрэҕин кытарбыт тимиринэн хаарыйдылар, ойуун сиргэ иһиллээт тахсан барда, ураһаттан тэйиччи тарбахтар мускуна турар чэрэлигэргэ тиийдэ. Хобороос барар буоллаҕына бардын, кини кэлгиэтин сүөрдүм, хапсыйан ылаат табатын көхсүн имэрийэ турар Кингилаахха аны супту хааман тиийдэ. Миигин садыкка ойуун олоҕор тиэрдэн кул. Кингилаах куобахтыы харахтара төгүрүйдүлэр, куттана симириҥнэстилэр. Кэбис, мин элбэх оҕолоох киһибин, сирдээ диибин. Оҕонньор абаата эйигин муокастыа суоҕа. Арай оннук буоллаҕына Хата инньэ диэ, мин билигин барардыы тэринэн тахсыам, биир миинэр уучахта миэхэ бэлэмнээ. Кыһалҕа ураһатыгар төттөрү киирдэ умса түһэн сытан Хоборооско кыһаммакка таба тэллэх анныттан икки уостаах сынтараалкатын кыыннаах быһаҕын ылла, бороҥ соппуун соннун кэттэ уонна көхсүн этиппэхтээт иккиһин тахсан барда. Кингилаах бэйэтин элэмэс буурун мииммит биир маҥан уучаҕа быатыттан тутан олорор. Кыһалҕа үөрүйэх киһилии чэпчэкитик уучаҕы мииннэ, тус хоту диэки сыбдыгырата турдулар. Кэннилэриттэн муодарҕаабыт харахтар одуулаан хааллылар, барбахтаан иһэн кыһалҕа табатын тохтотто. Кингилаах, тохто эрэ, кырдьаҕаска кэһиибин умнан кэбиспиппин, ураһа ааныгар таһырдьа мин матаҕам сытар, баран аҕал эрэ. Кингилаах үөрбүт курдук буурун эргилиннэрэ охсоот сүүрдэн Кынтаһытта өр буолбакка матаҕаны иннигэр оҕо курдук олордон бу сиэллэрэн кэллэ. Өр саҥата суох айаннаатылар, саха ааттаах ойуунуттан кингилаах толлор быһыылаах, тугу да саҥарбат сирэйин да таба көрбөт, үрдүлэринэн биир суор саҥата суох суксуйа батыһан ордук салыннарда. Ити ойуун абааһыта буоларын кингилаах сэрэйдэ. Аччык суор Кинилэри булчуттарга холуйан батыспахтаан иһэн өй булла туох да тахсыа суоҕуттан кэлэйбиттии хаппыт маска олорон хааҕыргыы хаалла. Кыһалҕа ити түгэни туһаммакка хаалыа дуо? Чэ-чэ хааҕырҕаама, мин эргиллиэхпэр диэри хотун иччигин кэтээ манаа. Суор сөбүлэһэрдии тоҥхох гынаат дьикти баҕайытык куолайын куллурҕатта, Кингилаах Кингилаах этэ саласта Улаханнык бэркиһээтэ, илэ абааһыны сирдээн иһэр курдук сананна. Аттыларыттан аарыма хара улар көтөн тирилээн тахсан синньигэс кургаайыга олордо, табалаах дьонтон куттаммата, моонньун уһатан үөһээнэн олооту-олооту куллурҕаата. Кингилаайты хара тыа маанылааҕа соруйан иннибитигэр тосхойдо, үчүгэй ыта ытааччы үһүгүн, түҥнэри ытан түһэр эрэ. Кингилаах мэктиэтигэр кэлэҕэй буолла кэбиис, миигин муодалаама, элбэх оҕолоох эрэйдээҕи Кыһалҕа сонньуйар, сүгэн иһэр сынтараалкатын аайы тууһулла уонна соруйан утары үрдүнэн ытта. Улар ньыкыс гынаат, көппөтө. Кингилаах баһын быһа илгиһиннэ, сынтараалка иккиһин хабылынна, улар куллургу-куллургу олорбутун курдук олордо. Дьэ бэрт да буолар эбит, саа ууһун бүөлээн баран. Кингилаах инньэ диэн ботугуруу-ботугуруу санныттан бэрдээнин устан эрдэҕинэ улар дьэ өрө көтөн күөдэллэнээт куоһугуруу турда. Куобах курдук харахтара төрүт төгүрүйэн хааллылар, ойуун абааһытын илэ көрдөрдө, өссө тугу-тугу көрдөрүө биллибэт албыннастахха эрэ сүргүннүүһү. Убаай, мин элбэх тыынньалаах эрэйдээхпин, оҕолорум муҥнаахтар күүтэн эдэйдэхтэрэ, төнүннэхпинэ хайдах буолуой? Ону-маны лабаҥхалаама, сирдээн ис. Күн уһулу ойон тахсан турук таас чыпчаалын чаҕылытта. Убаай, табалары ыһынньатыахха уолдьаста, хонон баран сарсыарда эрдэ айанныахпыт. Өйүөбүт суох, хоно-өрүү сыппакка үргүлдьү айанныах. Өйүөнү баҕас булуллуо, манна кыыл элбэх. Чэ буоллун, холуччаххын хаалларан баран Тыаҕа таҕыс, мин чэй оргутуохпар диэри илин тутуу, илии тутуурдаах төнүн, баай хара тыа кэһиитин ууран олорор. Сотору эргиллиэм, Кингилаах ымах гынаат, буурун мииммитинэн чугас кылбачыйар элгээн диэки сиэллэрдэ. Кыһалҕа бэйэтин уучаҕын босхо ыытта, дьүүктэ уутун булан сулуччаҕар уу баста, кураанах хабырҕал элбэх тиэтэйбэккэ уотун отунна, холурчаҕа оргуйан эрдэҕинэ элгээн кытыытыгар саа тыаһаата. Чочумча буолаат Кингилаах биир кыыл табаны ындан буурун сиэтэн сэгэйэн кэллэ. Эн эппитин курдук баайытыы кэһиитин уурбут уулуу кирин тураахтыыр. Мин мээнэ тыллаһааччым суох. Кингилаах быһаҕы кылбаҥнаат, кыыл түөрт тыһын хастыы охсон ылла, атахтарын сөһөөт, чоҥку чараас уҥуоҕун тэһиргэппэхтээтэ, тэтэркэй ньалхаархай силиини кыһалҕаҕа уунна. Убаай силиитэ амсай, билигин сүрэхтээх быарын саллыам. Уоннааҕытын оҕолоргор кэһии гын, Биһиэхэ быардаах сүрэҕэ сөп буолуо. Хор оҕолорум муҥнаахтарга кэһиилээх тиийэр киһи буоллум, идэлээх киһини кытта сылдьар итинник үчүгэй, соруйан туран биэрдэ. Иккис табаларын эмиэ ыытан аһаан-сиэн таба тэллэхтэргэ аһаҕас халлаан анныгар утуйдулар, куобах суорҕаны бүрүнэннэр тоҥмотулар, кумаарга да соччо сиэппэтилэр. Кингилаах сарсыарда эрдэ уһугуннарда тоҕо эрэ арбы-сарбы чэйдии олорон өрүтэ тыыммахтаата. Дьэ буолар да эбит, бөөлүүн Садыкка кырдьаҕаһы түһээн дуу, илэ дуу көрдүм. Миэхэ тоҕо саха ойуунун сирдээн иһэҕиний? Сарсыарда дьиэҕэр төнүн, кэлэр буоллаҕына саха ойууна бэйэтэ миэхэ кэллин. Биһиги дьоннор кэпсэтиибитин эн истиэ суохтааххын. Иһиттэххинэ таас дьүлэй буолуоҥ. Биһигини көрбүтүҥ көрдөххүнэ икки хараҕа суох буолуоҥ диэн эттэ. Таас дьулай эбиитин балай буоллахпына оҕолорум эрэйдээхтэри ким бултаан иитиэй, убаай, онон мин дьиэбэр төннөрбөр көҥүллээ, ити мин уучахпынан бэйэҥ да оҕонньорго тиийиэҥ буоллаҕа дии, кырдьаҕас оол тунаарар маҥан сирэйдээх таас тэллэҕэр олорор. Кыһалҕа толкуйдуу түһээт сөбүлэстэ. Кингилаах сирэйэ сырдаата, аһыы охсоот табаларын тутуталаан аҕалла. Ол маҥан тааһы көрбүтүнэн бара тураар, ханна да туораайаҕын, бэйэҥ миигиннээр ордук сирдьиттээх инигин. Кыһалҕа тугу да хоруйдаабата, көхсүн эрэ этиппэхтээтэ, Кингилаа дьэ төлө көттүм диэбиттии сиэллэрэн кынтаһытта, кэннин хайыһан көрбөтө, айыырҕаатаҕа, сэрэннэҕэ буолуо. Кыһалҕа мантан инньэ соҕотоҕун айанныырыгар тиийдэ, уучах доҕорун сайыһан холоруктаамахтаан баран уоскуйан салайбыт хоту хааман иҥээн Иҥээнэ лачыгыраан иһэхтээтэ, чаарт диэт, сэппэрээк быһыттан өтөр-өтөр үгүрүөлэр өрө көтөн тахсаллар, эһэкээн кырдьаҕас кинилэртэн соһуйуон соһуйар буоллаҕа, илин баппаҕайдарын лас гына охсунаат өмүрэн олоро кэлэн түһэр үһү. Ол биир үкүрүө үөһэ дьурулаан тахсаат, күһүгүрүү-күһүгүрүү аллараа хойуостанна. Ити кини ыам кумаарын түһэрэр быһыыта диэн дойҕохтууллар. Маамыктаны субуйа тардыбыттыы синньигэс үрүйэ тыргыллаһытар, уучах сыт ылардыы хантаарыҥнаата, иннин да, кэннинэн да барбакка дьирэччи тэбинэн турунан кэбистэ. Мантан аһары кырдьаҕас ыыппат буоллаҕа. Уот оттон ааттастахха хайыыр, кыһалҕа уучаҕын титириккэ баайда, аҕыйах хабырҕалы чөмөхтөөн кыра уот оттунна, матаҕатыттан бытыылка арыгыны кылбачытан таһаарда, уокка таммалаппытыгар төлөн үөрбүттүү күүдэпчилэннэ, эдэр ойуун уот иннигэр сөһүргэстээтэ, кутуран куллуһутта. Дом сүлгүүр, сүлгүүр дом, хагдаҥ эһэ хааннаах бэлэһин курдук кытаран көстөр кыынньар кутаа уот иннигэр сүҥ хаан бэйэлээх сүрүм-кутум сара кус курдук сатыылаан быарынан сыҥаан көбүөхтүү-көбүөхтүү көрдөстөҕүм буоллун, аҕылыы-аҕылыы ааттастаҕым буоллун, холорук тыыннаах, хомурах дурдалаах, хотугу омуктан удьуордаах хотой айыытыттан уһаттарыылаах улуу ойууну байыам, уһаты күлүккүн туора түһэр, уһун аартыккын быһа хаамар мэник санаалаах мэҥитэҥ испэппин, хатан Сынтарыйар хаан чаҕаан сэбэрэҕин көрөн астынаары, иһирэх тылгын истэ бүдүүлээн биһирээри иһэбин, аартыкпар айа тардыма даа, кэннибэр кэнтик быраҕыма даа, көхсүм хараҕын күрдьүөттээмэ даа, кытыы өттүбүттэн кынчыатаама даа, ойоҕос өттүбүттэн одурууннааҕынан одуулаама даа. Кыһалҕа алҕаан бүтээт бүтээтин кытта өлүү түбэлтэлээх лоскуй былыттан дохсун толон курулаата, улам күүһүрэн сиртэн өрүтэ тэйиэккэлээтэ, ойуун да буоллар этэ халаста, куйахата күүрбэхтээтэ, арааһа абааһылаах хомуһуннаах улуу күтүргэ баран иһэр дуу, эрдэтинэ төннөрө ордук буолаарай, кэлин кэмсинэ сылдьа һоох-һоох, дугдуруйда оҕус диэн баар, кини да ойуун эбээт, эттэтэн эрэй бөҕөҕө эмтэрэ сатан оннооҕор буолуоҕу илэ көрөр этэ, барыахха. Уучаҕын миинээт үрүйэ диэки салайда уонна тиҥилэхтээтэ, толон курулууруттан куттаннаҕа дуу, уучах иннин хоту түһүнэн кэбистэ, синньигэс үрүйэни аҕыйахта үҥүөхтээн харбаан таҕыста, үрүйэни туораатын кытта толон курулуура уурайан хаалла, күн эмиэ чаҕылыйда, маҥан таба тириитинэн бүрүйбүттүү туртайа охсубут сир эмиэ сыыйа харааран барда, тыый, толон бэрт кыра сиргэ чүөчэрдии тохтубут, Ити туора охто сытар кубарыйбыт бэстэн анараа өттүгэр букатын түспэтэх, кумах илийбэтэх даҕаны саһара сытар. Кукаакылар иннигэр-кэннигэр сыркынастылар, тэлээрбэхтээтилэр, бу ханналаан иһэр дьуоргутуй диэбиттии ньааҕынаһаллар. Ол өҥкөҕөр тииккэ кыыл таба муоһа ыйанан турар күрдьүөттүүр курдук бай, ол чөҥөчөк үрдү туох кубарыйар эһэ төбөтүн уҥуоҕа эбит. Чөҥөрүйбүт хараҕын оннугар күөх уот кыламныырга дылы гынна, куурбут чөмчөкө ардай аһыыларын килэтэн ырдьыгынаан ылла дуу. Һоох, ити халлаан оройугар этиҥ лүһүгүрээтэ, барыта салыннараары, куттаары соруйан оҥорбут курдук. Буоллар буоллун, наай буоллар сиэ, харааччы иирдиэ эбэтэр муннарыа, итиччэ ааттаспытын көрдөспүтүн кэннэ хайдах Кыһалҕа эр ылаары уучаҕын сиэллэрдэ, иннигэр туруук таас халтаҥ сүүһэ маҥхайан көһүннэ, тэллэҕэр чороҥ ураһа туналыйар. Маҥан таба тириитэ бүрүөһүннээх. Ураһа ураатыттан синньигэс буруо буккуруур, аанын иннигэр турку сыарҕа тиэрэ быраҕыллыбыт, ураһа илин арҕаа өттүгэр синньигэс ураҕастар анньыллыбыттар, төбөлөрүгэр томороон мас эмэгэттэр, абааһы көтөрдөрө кынаттарын даллатан тураллар. Соторутааҕыта таба сылаас хаанынан быһыллыбыт быһыылаахтар, кытара баланаһаллар. Уучах эмиэ сытылбыттыы хантаарыҥнаата, эмиэ иннинэн да кэннинэн да барбат буолла. Адьарай кыыл эмиэ туох буолла, сатыылаатахпына сатаныыһы, кыһалҕа итинник кигинэйээт кэһиилээх матаҕатын ылла, уучаҕын босхо ыытта. Бу эргин лабыкта хойуу ырааппат ини, Ураһа курдат кыһалҕаны уоттаах харах чыпчылыйбакка одуулуур курдук, ураһаҕа чугаһаатаҕын аайы ол харах уота ордук күүһүрэн иһэр дуу, туох эрэ биллибэт күүс кинини санныттан аллара баттыырга дылы гынна, такыма такыччы тардан ньыкыйан барда. Арах-арах, кыраҕайы чаҕый, чиҥ-чарынай, кыһалҕа далыҥнаахтык ботугураат үс төгүл сиргэ иһиллээтэ, чэпчииргэ дылы гынна, Ити эрэ кэнниттэн ураһа тирии сабыытын арыйда. Ураһа үөлэһинэн тыгар сырдыкка уот аттыгар сэлии мууһунан кыһан оҥорбуттарын курдук хаар маҥан оҕонньор олорор. Санныгар тиийэр убаҕас баттаҕа хаар маҥан, сэҥийэтин уһуктаах бытыга эмиэ хаар маҥан, сыыйа тардыллыбыт синньигэс хаастара эмиэ хаар маҥаннар. Маҥан таба саҥыйаҕын нэлэккэйдэммит кылгас маҥан тыс этэрбэстээх, бэйэтэ эбээннэрдии маҥан буур тириитигэр чөкөллөн олорор. Үкчү хаар эбэ курдук. Кыһалҕаны хайа чыпчаалын ирбэт хаарын курдугунан чыпчылыйбакка туртаччы одуулаата, саха эдэр ойууна даҕаны үс муннуктаах хараҕынан кытаанахтык тонолуччу одуулууру сатааччы, иккиэн чөчүмчү ууну утары одууластылар, хор хаар эбэ тулуйбата, киэр хайыста, тугу да саҥарбата, саҥа аллайа, кэпсэтэ көрсүбүтэ буоллар, көрсүһүүлэрэ маннык толоос тыйыс буолуо суох этэ. Кыһалҕа иннин диэки атыллаан иһэн кэннинэн чинэрийдэ, атаҕын анныгар эриэн үөн тыыллан сытар. Һук, пахай, эриэнин кыһыллыбыт талах эбит буолбаат. Ураһа түгэҕэр кыыкыныыр саҥа иһилиннэ, күлүккэ туох эрэ үллэҥнээтэ, хоруоҥка оһуордаах хара харсыаттаах эмээхсин күлэн мычырытан олороро көһүннэ. Ити шайтан буолбатах, куттаммакка ааш. Кыһалҕа кыбыһынна, оҕоҕо дылы эриэн талахтан куттанан чугуруҥнуу турдаҕа. Кэһиилээх матаҕатын оҕонньор иннигэр уураат сүгүрүс гынна, хадыкка ойуун тииһэ суох миилэтин көрдөрөн ымайда. Кэшиилээх кэлбитиҥ үчүгэй, эн улуу ойуун буолуоҥ эрдэ, миигин кытта күрэстэһэр кыаҕын суох. Акаарыбар тэптэрэн дьулаан суолга аһынан аһадьыбыппын. Ити сөпкө эттим, миэхэ кэлэн ааттаппатаҕым буоллар мантан тыыннаах барыаҥ суох этэ. Эмээхсин, күөстэ өр. Били уол бултуу тахсыбыта да таастан киирэ илик. Үнүрүүҥҥү чубукубут этэ бүппүтэ. Оччоҕо мин аҥаар бууппун бушаран сиэххэ. Садыкка ойуун ымайбытынан уҥа атаҕыттан этэрбэһин уһулла, түнэ ыстаанын нэччэҕэр диэри ньыппарынна. Эмээхсиэн, сүгэни аҕал эрэ. Эмээхсинэ чохороон сүгэни быраҕан биэрдэ, оҕонньор маҕайа түһээт уҥа буутун төрдүнэн сүгэнэн саайда. Сытыы чохороон өнчөҕөр диэри сымнаҕас эккэ батары киирдэ, ынчыктыы-ынчыктыы хаста да далыйбахтаан буутун быһа оҕуста уонна эмээхсинигэр бырахта. «Эмээхсин, бышаххынан эттээн бушура тарт» инньэ диэт ынчыктаабыта буола-буола иэччэҕэр диэри суорҕаны бүрүнэ тардынна. Эмээхсин ньуолбардык мичээрдээбитинэн сытыы быһыччатынан оҕонньорун атаҕын кытта астаспытынан барда. Харахпын баайан эрдэҕэ, аптаах эбит, миигин итинэн наһаа дьиктиргэппэт инигин, итинник санаат кыһалҕа төрүт кыһаллыбаттыы тутунна. Садыкка мата матаҕа тиһилигин хараара хатырбыт токур тарбахтарынан сүөрдэ, онно хас да кыһыл саһыл тириитэ, биир баайыы тииҥ, икки иһит арыгы баарын көрөөт дуоһуйбуттуу, астыммыттыы төбөтүн кэҕиҥнэттэ. Кырдьаҕас ити арыгыны бэйэҥ бүөмнээн иһэр, садыкка бытыылкалаах арыгылары тэллэҕин анныгар кистии уурда, бэл бытыктыын сырдаабыт курдук буолла. Табаах суох дуу? Баар-баар. Кыһалҕа хоонньуттан табахтаах саппыйатын хостоон таһааран садыкка уунна, такыр тарбахтар саппыйаны кытаахтаатылар, тэскэҥнэтэн, ыараҥнатан көрдүлэр уонна эмиэ тэллэх анныгар кудастылар. Эмээхсиэн, эт буста быһыылаах, хотор. Бу оҕо аччыктаабыта буолуо, мин бууппун шии охсоору ыксыыр бышыылаах. Хантас гынааччы чачыгыраччы күллэ уонна суорҕанын арыйа тарта, икки атаҕын хатыйа үктээн олорор. Эмээхсинэ эмис таба этин мас тэриэлкэҕэ хотордо. Бу оҕонньор буутун этэ буолбатах, чубуку этэ, сиэ, аччыктаабытым буолуо. Эмээхсин аламаҕайдык эппитигэр кыһалҕа дьэ холкутуйда. Этэрбэһин сототугар уктубут кыыныттан быһаҕын кылбачытан таһааран эмис эти элийэ быһа-быһа иҥсэлээхтик сиэтэ, чахчы минньигэс эт, чубуку эрэ этэ маннык амтаннаах, ала бэлиэтик кытарымтыйар. Садыккаҕа эмээхсинэ ити эти кырбаан биэрэр, ону айаҕар угаат ыстаан хоймоҥнотор. Айаҕын иһигэр аҕыйах тиис ордон хааллаҕа. Санаата көнньүөрбүт, тымныы харахтара ирдилэр. Эдэр ойуун эн улуу ойууттары кытта хатышпат буол. Ойуун ойуунтан атын, бишиги улуу ойууттар амырыын дьоммут, харахпыт уотун хатаабыт кишибит иирэн эбэтэр бэйэтигэр тиийинэн өлөөччү. Тоҥус ойууттарын саха ойууттара Хашан да кыайбаттар, сахаларга да улуу ойууттар тэҥҥэ көрдөрүүллэр, билигин Алышардаах удаҕан баар, кини Бишикки хатышабыт, хайабыт да кыайбат, сиэри гыннахпына Бүлүү чүөмпэтигэр Алышар буолан куотан хаалар. Биирдэ тимир сордоҥ буолан Муоһааны күөлгэ кинини эккирэтэ сылдьан, кини укпут тимир ардьаатыгар киирэн биэрбитим. Ол тимир ардьааны көмүллээри тиишпин барытын бараабытым. Онтон ыла тиис шоу, быйыл күһүн Улуу Добдурга шааны өлүөхтээхпин, дьабыммар көтүөхтээхпин. Миигин солбуйар улуу ойуун суоҕа хомолтолоох. Арай эн сөбүлэстэргин Сөбүлэһэн аххан, Садыыкка ойуун күлэн чачыгыраата: «Куттаммаккын дуо? Куттанарым буоллар эйиэхэ ааттаан-суоллаан кэлиэм суох этэ, эн апкар уһуйтараары кэлбитим. Онтуҥ унньуктаах уонна кутталлаах, иирэн хаалыаххын сөп, этиҥ-хааныҥ кыайбатаҕына, бааш өлүү буолуоҥ. Мин урут эттэтэн турабын, орто эрэ ойуун буоллум, улуу ойуун буолуохпун баҕарабын. Дьэ оччоҕо аны Саш уҥуохпар кэлээр, мин уҥуоҕум ити маҥан таас сирэйигэр баар буолуо, уҥуохпар сэттэ тааһы ууруохтара, олортон биирдэрэ хара таас буолуо. Ол таас үөһэ күрдьүгэс тахсан ытыһын таһыныа оччоҕо дүҥүр тыаһа ньирилиэ. Ити мин эйигин билэн эҕэрдэлиир бышыым буолуо. Хайаан да түүн үөһэ кэлээр, хонноҕун анныгар ала тииҥ тириитин уктаар, ону умнумаар, ала тииҥэ, тииҥэ суох кэлэ да сорунумаар. Кыһалҕа ити тыллартан дьулайда, этин сааһа аһыллан ылла. Сотору улахан хаан тохтоору гынна, мин эмэгэтим куруук хаан оҕуолуур. Хаанынан биһиллибит эмэгэттэри санаат кыһалҕа хоонньуйда. Ити баҕас албыныҥ ини, эмэгэттэргин бэйэҥ чубуку хаанынан биһэн баран албытыйа олороҕун. Кини ити санаатын садыкка да буоллар өтө таайбата. Манна былыр биир саха улахан ойууна тахса сылдьан кэрэх ыйаабыта, ол кэрэх тириитин тэн саҥа түү үүммүт этэ, онон сахаларга улуу ойуун үөскүөхтээх. Эдэр ойуун итини үөрэ иһиттэ, баҕар ол улуу ойуун кини буолаарай? Манна хонон бараҕын дуу, билигин айаннаары олороҕун дуу? Кыһалҕа саараҥнаата, хонуон эмиэ да дьулайар, хоммокко бардаҕына куттанна дии саныаҕа. Хонон барыам этэ. Эмээхсин били кыыллары ашаталаа, аччык буоллахтарына сүгүннүөхтэрэ суоҕа. Эмээхсин хас да иһиринэн ылтаһан үүйүүлээх хаһааҥҥыта эрэ маҥан чааскыга хамыйаҕынан миин хоргунун халбыйан ылаат таһырдьа өкчөрүс гынна. Тэлгэһэҕэ этин этэрин курдук тыас ньирилээтэ, ураһа көтүөх курдук өрүтэ эккирээмэхтииргэ дылы гынна. Саба охсуллубут уот буруота харахтарын аһатта. Эмээхсин чааскылаах хоргунун тоҕо ыһыктан кэбиһээт төттөрү өкчөрүйэн киирдэ. Шайтан, холорук, холорук тыаһа ааһа ньирилээтэ, садыкка маҥан төбөтө хаар эбэ төбөтүн курдук эргичиҥнээтэ. Ити алышардаах удаҕан Бүлүүттэн миигин Шери киирдэ, бу түүн хастарбыт буолуо, ийэ кыылбын ыҥырдахпына сатаныыһы, эмээхсин дүҥүрбүн уот аттыгар куурда уур. Кырдьаҕас мин орто ойуун эһиги ортоҕутугар кыбыллара табыллыбата буолуо, онон атахха биллэрэ охсуум. Шөп шүбэнэ буллаан буолуо, бэйэҕин былдьатыаҥ, мин ыырбар эйигин туох да муокастыа суоҕа, аартык иччитин сэрэттим, чэ, тэшкили оҕус, бишиги улуу көтүрдэр сүгүн буолумаары гынныбыт, кыһалҕа таһырдьаны былдьаста. Ахсыс Хобороос сүүрбэччэ хонукка илбиир сытта, атаҕар кыайан уйуттубат, сэниэтэ суох, утуйар утуйбат икки ардынан сытар, быаланан өлбүт ийэтэ эрэйдээх куруук түүлүгэр көстөр. Уруккутун курдук мара таҥастаах, наһаа санаарҕаабыт дьүһүннээх, сытар ииним чычааһа кыараҕаһа бэрт, хаар самыыр уута уҥуохпун сайгыыр, аттыбар ким да суох тэһийбэппин, ыччыы-ычча, ириэр, Хараанай титирээн бабыгырыы-бабыгырыы кыыһын кытта сэргэстэһэ сытар, тыбыс-тымныы дар уҥуох көхсүнэн хаарыйар, хобороос тыына хаайтарар хатаннык кыланаат тураары өрө үҥүөхтүүр, кинини манаан сэргэстэһэ сытар чэрэлийэр дьүөгэтин кууһан ылар аламаҕайдык ааттаһар: «Хобоо, дьүөгэм, сыыһа, дьүөгэм сыыһа, уоскуй, мин эн аттыгар баарбын, кимиэхэ да атаҕастатыам суоҕа» Хобороос ураһа иһин үргүбүт куолуйбут хараҕынан дьиэгинэччи одуулаһар: «Һуу, хайдах-хайдаҕай, сибилигин манна мин ийэм Хараанай эмээхсин баара ханна барда? Ким да суох, мин эрэ баарбын. Чахчы баар этэ, муҥнааҕым сыыһа тоҥмут этэ, ирээри мин хоонньубар киирэ сатаабыта. Хобороос эрэйдээҕим сыыһа уоскуй, утуй, оччоҕо барыта ааһыа». Ааһыа суоҕа, биир хара ыт төрүт арахпат, ытыраары гынар, ити, ити ыһытар, атахпар түүрүллэн баран сытар тииһин килэтэр, киэр гын! Туох да уоҕа, итиэн атахха кыһалҕа хоноһутар, киэр гын, таһырдьа бырах! Чэрэлийэр кылгас суппун сону ураһа аанынан былтас гынаат таһырдьа илиттэ, хобо өрүтэ уһуутаамахтаата. Кини, кини ханнаный? Кыһалҕа дуо? Кыһалҕа эмиэ моһуокка түбэһэ сырытта. Садыыккаттан кэлэн иһэн туохтан эрэ улаханнык куттаммыт, төрүт кубарыйан хаалбыт этэ. Утуйаары сытан мэнэрийэн ыһыллан турбута бэйэтигэр тии тиийинэ сатаабыта, быһаҕынан хабарҕатын быһа отунан эрдэҕинэ, мин нэмэлчэм быһаҕын былдьаан ылбыта. Алыһардаах удаҕан сии сыста диир. Барыта билигин үчүгэй, арай эйигиттэн сылтаан санааргыыра бэрт. Мин кыайбат абааһым буулаабыт диир. Онон нэмэлчэни хадыкка ойууҥҥа ыытаары гынабыт. Төрүт ыытыман, кинини ыҥырдаххытына мин үтүөрүөхтээҕэр эбии бэргиэм. Арай, арай Хабырыыс баара буоллар, сонно тута үтүөрүөм этэ. Кэбис, кини аатын ааттаама. Кини дэриэтинньик үһү. Ымыйа, кини киһи барыларынааҕар үчүгэй киһи. Кинини дэриэтинньик диэн өлөрөөрү гыналлар. Мин кинини быыһыам, быыһыам. Хобороос эмиэ тураатыыр, чэрэлийэр эмиэ кинини биириттэн харбыыр: «Хабыа, Хабырыыс, куот, куот, эйигин өлөрөөрү гыналлар сиэхситтэр, саалар этиттэриилээх, суох, суох ытымаҥ, мин түөспүнэн бүөлүөм» Хобороос киһи куйахата күүрүөх курдук хаһыытыыр уонна умса түһээт ытамньыйар. Итини барытын таһырдьа, ураһа ааныгар күлүк курдук барыйан туран биир киһи иһиллиир. Дириҥник үөһээ тыынар баһын быһа илгистэр ити кыһалҕа. Бу күннэргэ хараҕа күөх дьирбиилэммит, улаханнык дьүдэйбит, ким да көрбөтүгэр киһи аһыныах көрүҥнэнэр хараҕын уота өһөр, ыар сүгэһэри сүкпүттүүн үксүччү туттар, дьон көрөрүгэр тимир тириитин кэтэр ыарыыр, ойуттаҕас хаа тоҕо эрэ этиҥ былытын санатар. Ньукуу атыыһыт догдок кинээһи сакылааттаһан кыайан уонна барыыстаахтык эргинэн санаата көнө сылдьар. Догдок кинээс сүүйтэриитин үс ата ырдыыта түүлээҕи биэрэрин оннугар биир акка ындыахха сөп толору матаҕа түүлээҕи биэрдэ, Ньукуу онтон да улаханнык үөрдэ. Табалары күһүн киирэн ылыах буолла, Хобороос ыалдьыбытыттан улаханнык дьиксиннэ, кыһалҕаттан куруук ыйытар: «Ити кэргэниҥ ыарыыта халымыр дуу эбэтэр Сотору өрүттүө. Хобороос өрүттэн барбытын көрөн уоскуйбут курдук буолла. Хобороос уонна эдэр ойуун киниэхэ туохха эрэ олус наадалар быһыылаах. Туох кистэлэҥ оҕуруктаах былааннааҕын ким билиэ баарай. Кыһалҕаны кытта үрэх кытылыгар иккиэйэҕин олорон өтөр-өтөр тугу эрэ сүбэлэһэллэр. Биирдэ Нэмэлчэ. Булка үөмэр үгэһинэн тыаһа суох дугунан иһэн кинилэр кэпсэтиилэрин сороҕун иһиттэ. Нохоо, кыһалҕа ол-бу буолума, түүлээхпитин куоракка киирэн үллэстиэхпит. Билигин үллэстиэх, мин эйигиттэн аны тэйэр санаалаахпын, албынтан салҕан бардым. Албыннаабакка эрэ байбаккын, эн да албыннаабакка эрэ хайдах ойууннаары гынаҕын, мин өй укпатаҕым буоллар маннык аатырыаҥ суох этэ. Онон миигиттэн тэйэрим бэйэҕэр ночооттоох буолуо. Дьахтарым сирэйгэ-харахха анньара бэрт. Ол дьахтар диэн кулун тутар ый курдук кубулҕаттаах, ити курдук таһыйан биэрдэххинэ сотору сыалыһар быарын курдук ымныа. Киниэхэ илиим аны барыа суоҕа, хата бэйэбэр барыах курдук. Киниттэн сылтаан бэйэбэр тиийинэ сыстым. Дьахтартан итинник айманар киһи баар үһү дуу, өссө ойуун ааттаах. Дьахтарыҥ үтүөрдэ да дойдугун быс. Түүлээҕин аҥарын биэрдэххинэ эрэ барыам. Мин күтүөппүн дэриэтинньик диэн биллэрбитиҥ да сөп. Ол төлөбүрүгэр бэйэҥ өлүү түүлээххин миэхэ биэрэргэр тиийэҕин. Эйигиттэн сылтаан хаарыан күтүөтүм. Кини тыыннаах. Дэриэтинньик диэн син биир аатын алдьаттыҥ, саат куттарыыта диэн баар. Хара ыт, туохха да хараҕын туолбат, бэйэ итинтиҥ сэттээх буолуо. Миигин куттаама, мин үөрэҕэ суох кэнэн хараҥа тоҥус буолбатахпын. Арай инникитин даҕаны мин тылбыттан тахсыа суох буоллаххына, сакалаат сүүйүүтүн аҥаарын биэриэм, сүбэбитин холботохпутуна аан даамы алдьатыахпыт, Хобороос хос куолайа биһиэхэ өссө да туһалыа. Эн күтүөтүн тыыннааҕын тухары. Мин күтүөппүн тыытыма, кини миэхэ наада, тыыннаах буоллаҕына кинилиин бэйэм кэпсэтиэм, арай миигин утары бардаҕына, дьэ онон эн өлүүгүн ылаат, дойдугун быс, мин Сата Байбалга сылдьан ааһардаахпын, дьиҥэр ол сүрүн наадам этэ. Нэмэлчи итини барытын иһиллээн турбахтаат, тэйэ хаамта, кинини дьэ биллилэр быһыылаах, Ньукуу атыыһыт кинини ыҥырда: «Нэмэлчэ, Нэмэлчэ!» Нэмэлчэ истибэтэҕэ буолан хаамыытын түргэтэттэ. Атыыһыт куттаммыттыы саҥарбытын истэн хаалла: «Дьэ, ити дьаабыл иһиттэ быһыылаах». Нэмэлчэ түһэ сытар ураһатыгар тиийээт малын тиэтэллик хомунна, чубукулуу тахсыам диэн туппут табатыгар ону ыҥыырдаата, сорох табалары ураһа аттыгар сылдьалларын тутуталаата. «Чэрэлийэр, хомун, аҕабытыгар бара охсуох. Кини хомурҕана тостубатах этэ диэн бэйэҥ эппитиҥ дии, бааһа да халымыр этэ, хайа сахха атаҕар турбута буолуо, кымырдаҕас хайахтаах. Дьүөгэм атаҕар турбутун кэннэ биирдэ барыахпыт. Оннугун-оннук тэйэн аҕаҕын бара оҕустахпытына табыллар, аара баран иһэн барытын кэпсиэм. Аҕатыгар туох эрэ куттал суоһаабытын истээт, Чэрэлийэр тиэтэлик хомунна. Хобороос дьүөгэм сыыһа эн өрүттэн эрэр буолбаккын. Чэрэлийэр миигиттэн тутуллума, мин кэҥээтим. Өлүөм суох. Бөөлүүн үчүгэй түүлү түһээтим, Хабырыыһы көрдүм, миигин ыга кууста, ыалдьыма үтүөр, оччоҕо мантан иккиэн күлүөхпүт диэтэ. Онон мин хайаан да бүгүҥҥэттэн ыла атахпар туруом. Инньэ диэт Хобороос эрэллээхтик мичээрдээтэ, дьүөгэтэ өрүттэр суолга бигэтик үктэммитин чэрэлийэр биллэ. Мин эйигин күүтүөм, кытаатан үтүөрэ оҕус, чобуку этин сиэ, миинин ис, ол эми эмтиэ. Мин эмим атын. Хобороос ханнык эмэ этэрин сэллийэр билэр, дьүөгэтин ыксары кус, чэ быраһаай, эн түүлүҥ туолуо, кини хайаан да эйиэхэ кэлиэ, кэлиэх тустаах. Дьүөгэлиилэр өссө биирдэ ыга куустустулар. Чэрэлиэр аллаах тугутунан сылыбыраччы хаамтаран иһэн кэннин хайыста, Хобороос ураһа ааныгар тахсан турар, чарапчыланан одуулаһар, иккиэн хардарыта илиилэринэн далбаатастылар, Түҥ тайҕа кэнэн ыраас кыргыттарын туох күүтэрий? Тайҕа тыйыс хаҥыл үрэҕэ ону эппэт, суорба хайалар быыстарынан дохсуннук халыһыйар, Нэмэлчи уонна чэмэлийэр дьон көрбөт сиригэр тиийээт табаларын сэргэстэһиннэрэ хаамтардылар, Нэмэлчи кыратык иэҕэйэн Чэрэлийэри уҥа илиитинэн биириттэн кууста. Чэрэлийэр кини санныгар төбөтүн уурда, кини сылаас тыына Нэмэлчи иэдэһигэр билиннэ, ол онтон сүрэҕэ минньигэстик сылаанньыйбахтаата. Табатын тохтотон доҕорун иэдэһиттэн ыллаата, чэрэлийэр иэдэһэ тэтэрэн хаалла, килбиттик сибигинэйдэ: «Нууччалар уураһаллар үһү. Мин ону сатаабаппын, мин эмиэ. Боруобалаан көрөбүт дуо? Бэйэҥ бил» Нэмэлчи өссө иэҕэйээт икки илиитинэн доҕорун синньигэс билииттэн кууста уонна сып-сымнаҕас ибитии уоһугар уоһунан сыһынна, сыллаһардааҕар уураһаллара диэн быдан минньигэс эбит. Чэрэлийэр барахсан чараас сэтэркэй уоһун эмиэ тоҕо тоҕо үчүгэй эмэр. Табалара кинилэргэ оҥорон биэрэн сэргэстэһэ туран биэрдилэр. Үрдүлэригэр күөгэй чыычаах дьырылаа да дьырылаа буолла, кынатыгар хара дьирбиилээх кыһыллыҥы саһархай лыах чэрэлийэр араҕас солко былаатыгар түстэ. Ууруурун тохтотон нэмэлчи ону сэрэнэн тутан ылла. Эрэйдээҕи ыытан кэбис, биһиги курдук көҥүлгэ көттүн. Чэрэлийэр нэмэлчэттэн ити аан маҥнайгы көрдөһүүтэ. Нэмэлчэ лыаҕы ыытан кэбистэ. Лыах көҥүл барбыт үөрүүтүттэн тылыбырыы-тылыбырыы кыырай халлааҥҥа өрө көтөн тахса турда. Иккиэн хантайан кини күөх тумарыкка көстүбэт буолуор диэри одуулаатылар. Нэмэлчэ, биһиги дьоллоох буолуохпут дуо? Мин үчүгэй булчуппун, уокка уонна оттон Үйэ уларыйан олох тупсуо дииллэр дии. Чэрэлийэр дьэҥкэтик, ыпыраастык күлэн лыҥкынатта, күллэҕинэ хараҕа үчүгэйэ бэрт, нэлэмэн хонуу ортотугар сытар ыраас уулаах көлүйэ ньуурун курдук тырымнаһа, чаҕылыһа түһэллэр. Иккиэн тугу эрэ санаан сарын-сарыннарыттан сыстыһан, табаларын сэргэстэһиннэрэ хаамтаран истилэр, кинилэр кэлэр кэм туһунан аныыллар. Иккиэн бу күн сиригэр сүүрбэччэлии эрэ сыл олордулар, олох кинилэри атаахтаппатаҕа, ол онно олоҕу буруйдаабаттар, кинилэргэ бэрт кыра наада эбээт. Бэрт-бэрт кыратык дьоллоох буолаллар, тоҕо буоллаллар, тоҕо кинилэр дьоллоох буолуоһуох тустаахтарый? Кимиэхэ да туох да куһаҕаны оҥорботохторо, кимиэхэ да мэһэйдээбэттэр. Нэмэлчэ, оҕолонуоххун баҕараҕын дуо? Оо, үчүгэй да буолуо этэ, хайаан да уол оҕолонуохпут, бэйэм курдук үчүгэй булчут буолуо. Мин курдук кыыс оҕолонуоххун баҕарбаккын да? Эн курдук дуо? Эн курдук кыыс оҕо төрөөтөр өссө үчүгэй буолуо этэ. Кинини Мутукча диэн ааттыахпыт. Мин Мутукча ыһытын олус таптыыбын. Мин эмиэ Мин өссө аһаас хатыҥ уутун иһэрбин таптыыбын. Мин оччоҕо аһаас аайы эйиэхэ туос ыаҕайаҕа хатыҥ уутун сүүрдэн аҕалар буолуом. Мин ону барытын биир тыынынан иһэн кэбиһиэм. Мин оччоҕо үөрүөм да үөрүөм. Кэбис, аны дьол туһунан кэпсэтимиэх, баҕар, дьолбутун кыыһырдыахпыт. Мантан салгыы кинилэр саҥата суох айаннаатылар. Оо, тыйыс тайҕа кинилэри аһын, кинилэри харыстаа. Һуох-һуох, эн кими да аһыммаккын, кими да харыстаабаккын, тугу биттэнэн дьиппиэрдик сөҥнүк суугунуугун. Үрэхтэрэ кус очоҕоһун курдук араастаан токуруйар, сороҕор ханна эрэ ыраах иэҕиллэн сүтэн хаалар, сороҕор эмиэ көстөн кэлэр. Көр эрэ ол тыылаах дьоннор, чэрэлиэр саҥа аллайда. Нэмэлчи чарапчыланан көрөн эрдэҕинэ, тыылаахтар үрэх тоҕойугар сүтэн хааллылар. Кимнээх буоллахтарай? Бэйи кинилэри уруттаан быһалыахха, бу үрэх көстөөх сиринэн өҕүллэр. Биһиги аҕабыт үүтээниттэн икки биэрэстэ бэттэх тиийэн чэйдиэхпит уонна үрэҕи харбатан туоруохпут. Нэмэрчэ инньэ диэт бастаата, кэтит тумулу быһа түһэн айаннаатылар. Манна барыта сэппэрээк, дулҕа, биирдэ анныларыттан тыһы көҕөн дайан таҕыста, сэппэрээк анныгар сымыыттаабыт. Табаларыттан түһэн иккиэн төгүрүк уйаҕа кэчигирэһэ сытар сымыыттары чохчойон олорон одууластылар, сирэй сирэйдэрин көрсөн ылаат мичээрдэстилэр. Кинилэр эмиэ сотору көмүс ньээкэ уйалаах буолуохтара. Үрдүк арҕас сиринэн хаамтаран истэхтэринэ бастакы табалары илин атаҕын сүһүөҕэр диэри буору батары үктээт туора ойдо. Нэмэлчи охто аста. Бай, эһэкээн арҕаҕа аҥайа сытар. Быйыл кыстаабыт чинчилээх. Бу эргин ыырдана сырыттаҕа. Оҕолоох буолуо, туох барыта сымыыттаах, оҕолоох. Нэмэрчэ чэрэлийэр диэки имэҥнээхтик көрдө. Чэрэлийэр умса көрөөт килбиктик ботугураата. Биһиэхэ да баар буолуо буоллаҕа дии. Билигин да, Кэбис, кытылга тиийэн чэйдиэх буолбуппут дии. Нэмэлчэ кытылга тиийэ охсоору табатын түргэнник хаамтарда. Тоҥ күөс кэриҥэ айаннаан чэйдиэхтээх сирдэригэр дьэ тиийдилэр. Соҕотоҕун лаглайан турар эриллэҕэс суон лабаалардаах суон бэс анныгар тохтоотулар, табалар сытынан кэбистилэр. Сырыынньа кумах сыыр анныгар үрэхтэрэ элэккэйдик дьиримирдиир, киэһэрэн эрэр да куйааһа сүрдээх. Нэмэлчэ, мин сөтүөлүү түһүөхпүн баҕардым, эн миэхэ көхсүгүнэн эргилин, Мин сыгынньахтаныам. Нэмэлчэ чэрэлийэргэ көхсүнэн эргиллэн олордо, килбик кыыс таҥаһын устар да тыаһа килбик сэмэй. Чэрэлийэр, бэрт кыратык эн диэки хайыһа түһүөхпүн көҥүллээ эрэ, бэрт кыратык эрэ. Нэмэлчэ чэрэлийэр диэки хайыһа тылыттан матан олорбохтоото, тыына хаайтара-хаайтара ботугураата. Эн Олус кэрэҕин, мэйитэ туймаарыйан ылла, эдэр хатыҥ умнаһын курдук намчы, маҥан биилтэн эрийэ кууспутун бэйэтэ да билбэккэ хаалла, иккиэн килбиктик ботугурастылар: «Оо, чэрэлийэр, нэмэлчэ!» Таптаһан бүтэн сэниэтэ суох тиэрэ түһэн сыппахтаатылар. Чэрэлийэр хараҕын быһа симэн дьоллоохтук мичээрдиир: «Сэгэттэйиэм, чэрэлийэр, бэйэҥ курдук хап-хара харахтаах ону төрөтөрүҥ буоллар». Чэрэлийэр кыбыстан киэр хайыста Иккиэн балачча тугу да саҥарбатылар. Үрдүлэригэр ыам кумаара дыыгыныыр, ыһыах түһүлгэтигэр мустубут бөлөх дьону санаталлар. Манна салгыннаах буолан соччо саба түспэттэр. Чэрэлиэр, сүрүн түһүүтэ чэйдиэхпит, мин кыратык нуктуу түһүүм. Эн нухарыйыахха диэри мин сөтүөлүөм. Чэрэлиэр таҥынна, хаҥас илиитин суһуоҕун. Хантас гынан көхсүгэр силэйдэ уонна сыыр аннын диэки атах сыгынньаҕын сүүрдэ. Уру ууну ыһыахтыыр тыаһын истэ-истэ нэмэлчи мичээрдээтэ: «Оҕолоох буолуохпут, оҕолоох буолуохпут» уоһун иһигэр ботугураата, нухарыйан барда, хараҕын кырыытынан чэнэлийэр тумсугар кыһыл сукуна кыбытыылаах хара сааралара кэккэлэһэн туралларын көрөн аһарда. Бу сытар Ким эрэ кигинэйбитигэр нэмэлчэ хараҕын аста, сирэйдэригэр хара сиэккэни сиэккэни саба түһэриммит икки киһи киниэхэ саба түһэн эрэллэр. Бу туох диэн эрдэҕинэ хабархатыгар синньигэс маамыкта иилиллэ түһээт, кытаанахтык муомахтаан барда. «Кытаат, күүскэ тарт!» билэр куолаһа иһилиннэ. Да кулгааҕа чуҥкунаата, тыына хаайтаран хараҕа ирим-дьирим буолан барда. Эрэрэ. Чэрэлийэр быраатын кытта Хобороос сытар ураһатыгар кыһалҕа киирдэ, мас кытыйаҕа буспут чубуку этин улахан куруускаҕа итии миини тутан киллэрбит. Онтун Хобороос аттыгар уураат ааны былдьаста, тахсан иһэн эргиллээт «Аска өстүйүмэ, ас бэйэҕин абырыаҕа» диэтэ. Хобороос хас хонукка аһаабакка, төрүт сэниэтэ суох, буспут эт минньигэс сытыттан аччыктаабытын дьэ биллэ. Эти харбаан ылан тииһинэн хадьырыйда, сымнаҕаһа минньигэһэ сүрдээх, куруускаттан Итии миини иһэ-иһэ эти тотуор диэри сиэтэ, тотоот утуйуон олус баҕарда, аанньа утуйбатаҕа эмиэ хас да хонно. Саата сотору буолаат кытаанахтык утуйан хаалла. Хобороос диэн үөгүлүүр саҥа кулгааҕар иһилиннэ. Хобороос имигэстик ойон турда, уу чуумпу ураһа иһигэр аттыгар кыһалҕа утуйаатар. Хобороостон соһуйан кини олоро түстэ. Бу эмиэ туох буоллуҥ? Ким эрэ миигин ыҥырбыта. Ким да ыҥырбат, утуйбутун иккис суукката буолла. Тыый, билигин түүн дуу, күнүс дуу, сарсыарда буолан эрэр. Эн утуйа сыттаххына дьаарбаҥкаҕа кэлбиттэр үгүстэрэ бардылар. Биһигини күүтэн үс эрэ киһи хаалла. Кинилэр эмиэ үс хонугунан бараллар. Ким да ыҥырбатах буоллаҕа. Ол саҥаттан сүрэҕим мөхсөн уһугуннум. Кытаанахтык да утуйбуппун. Эн итиннэ уһуннук утуйаргар маҥнай Эн итинник уһуннук утуйаргын маҥнай көрдүм, бэркиһээтим, имиҥ хаана кэйбит, үчүгэй буолан турдуҥ быһыылааххын, оннук дуо? Хаһан да ыалдьыбатах курдукпун. Ити тыллартан кыһалҕа үөрэн туран кэллэ. Оччоҕо буораһалаах дьонно барар күннэригэр биһиги эмиэ дойдубутун быһыахпыт, онуоха диэри Ньукуу атыыһыт соруга туолар ини. Ол эмиэ туох соруктааҕа туола илигий? Ээ, таах, онно эн кыһанныма, кыһаныма, эн биһиги бэйэбит дьыалабыт, кыһалҕа куотар кэриэтэ ураһаттан тиэтэллик тахсан барда. Хобороос мааҥыттан ураһа ортотугар турарын дьэ өйдөөтө, таба тэллэххэ олордо, кыра эрдэҕинээҕитин курдук икки илиитинэн тобуктарын кууста, дириҥ толкуйга түстэ, Хабырыыс кинини илэ ыҥырарга дылы гыммыта, туохха эрэ түбэстэҕэ дуу. Кини тыыннааҕын сүрэҕэ сэрэйэр Өлбүтэ буоллар сүрэҕинэн билиэ этэ, тыыннаах, манна кэлэн иһэр. Ити санаатыгар бүк эрэннэ, хаһан эрэ Хабырыыс бэлэхтээбит төгүрүк кыра сиэркилэтэ баар буолуохтаах. Кинини кистээн тирии матаҕатыгар уура сылдьар. Хабырыыһы санаан кэллэҕинэ ылан онно күлүгүн көрүнэр. Хабырыыс ыраас дууһатыгар күлүгүн көрүнэр курдук. Матаҕатын хаһыспахтаат сиэркилэни булан ылла. Сирэйин көрүннэ тыый, кырдьыбыкка дылы булбут. Алын халтаһалара хаас атаҕын курдук мыччыстаҕастаммыттар. Урут ити суох этэ. Хабырыыска хайдах маннык көстүөй? Чэ, ол эрээри кинини ыраахтан да көрө түстэҕинэ, эдэригэр түһүө, ону кини бигэтик билэр. Бэйи ууннаҕына, уруккутун курдук эдэр көрүҥнэнээри, ураһа түгэҕэр солуурдаах уу турар, онно омурдан ыла-ыла сирэйин суунна, мыылалааҕа буоллар, мыылатын дьүөгэтигэр чэрэлийэргэ бэлэхтээбитэ. Бу кэмҥэ тэйиччи турар ураһаҕа үс уолан дьоннор олус уолуйан олороллор. Дьон охолоор биһигини сатаабыт шайтан булла. Үрэх устун тыынан устан иһэрин илэ харахпынан көрдүм. Бу диэки салаллыбыт, сотору манна кэлэрэ буолуо. Уҥа халтаһатын анныгар хара мэҥнээх уол аҕылыы-аҕылыы хонунун кэпсиир. Хараҕыҥ иирбитэ буолуо, саамай оттомнооҕо ураһа итэҕэйбэт. Мин хараҕым хантан? Тииҥи харахха эрэ түһэрээччим, кулгааҕым эмиэ чуор, шайтан устан иһэн төрүт киһи курдук ыллыыр. Эбээннии дуо? Хантан? Сахалыы ыллыыр, саха абааһыта буоллаҕа дии, дьэ муокас, ырыата олус үчүгэй. Шайтан оннук ыллыа суохтаах, киһи буолуо. Һуох-һуох, мин кытылга саһа сытан сирэйин үчүгэйдик көрдүм, үнүр саха ойууна үтэйбит шайтан этэ, иккиһин эргиллиэ диэбитэ, кини илэ бэйэтинэн сылдьар. Мин итэҕэйбэппин, хойгур быһыылаах. Саха улуу ойууна хайдах сымыйаны этиэй, ойууннары билбэккин дуо? Барылара ураһа, кэбис, шайтаны шайтан сылдьар. Мин санаабар киһини шайтан диэн балыйаллар. Биһиги кинээспит Догдок эмиэ шайтан диир. Ол кинээспит тыла диэн биһиэхэ хардыы аайы сымыйалыыр буолбаат, оннугун оннук да дьэ моһуок, манна кэллэҕинэ хайыыбыт Манна кэллэҕинэ соруйан үрдүнэн ытыалаан куттаан үүрэн ыытыахха, мантан бардын эрэ. Баччааҥҥа диэри саҥата суох олорбут алаа харахтаах уол тыл кыбытта: «Шайтан биһи саабытыттан куттанан бэрт, сааларбыт этитиилээхтэр дии, ноколоор ол-бу буолума, ити дьиҥнээх киһи сылдьар, ойуун уонна кинээс киниттэн тоҕо эрэ куттаналлар, чэ ол бэйэлэрин дьыалалара, биһи кинини үрдүнэн ытыалаан үүрэн ыытыаҕын, онон бүтэр», ураһа кэпсэтиини түмүктээтэ. «Бу кэллэ, Сатаамаары буллаҕа, таһырдьа кыыһырбыт саҥа иһилиннэ, Хобороос талаҕынан иэҥҥэ курбуулаппыттыы өрө чинэрис гынаат таһырдьа ыстанан таҕыста, уонча эрэ хаамыылаах сиргэ Хабырыыс турар. Хобороос атаҕа сиргэ хам сыстыбыт курдук буолла, түүл дуу, илэ дуу, илэ, Хабырыыс кини диэки икки илиитин уунна. Хобороос Суох, суох, илэ буолуон сатаммат, баҕар хараҕа иирбитэ буолуо, Хобороос хараҕын быһа симэн турбахтаат аста, кэккэлэһэ турар ураһаттан эдэр эбээн уола бэрдээнин туппутунан чугуруҥнуу-чугуруҥнуу быкта. Тоҕо эрэ кэлэҕэйдии-кэлэҕэйдии добдугураата дэриэтинньик мин саам саам этиилээх сүрэххин Хабырыыһы сүрэххэ кыҥаата, сиэтэ, Хобороос оҕотун харайбыт суор курдук кыланна, чубукутааҕар чэпчэкитик ойон тиийэн уол илиититтэн бэрдээни сулбу тардан ылла, бэрдээн салгыҥҥа эһиннэ, уол куттанан ураһатыгар ньимис гынан хаалла. Хобороос куота охсуох Хабырыыс Хоборооһу илиититтэн харбаан ылаат сыыр аннын диэки сүүрдэ, Хобороос чэпчээбитэ сүрдээх, сыыр тэллэҕэр тиийэн эрдэхтэринэ кэннилэригэр дьоннор үөгүлэстилэр: «Дэриэтинньик!» Саалар дэлбэритэ бардылар, үрдүлэринэн икки булдьа иҥсэлээхтик ыйылаһан аастылар, кытылга сыстан турар мас тыыга олороот дьэ уоскуйдулар. Иккиэн бөтүөхтүү аҕылаабыттар, үрэх ортотугар киирээт Хабырыыс сүүрүгү утары туох баар күүһүнэн эрдиннэ, аллаах тыа иннин хоту дьулуруйдар дьулуруйда, Хобороос бэрдээни кытаанахтыы ыга тутан олороруттан дьэ өйдөөтө: «Хабыас, маны хайыыбын, ууга?» «Суох, быраҕыма, наада буолуо» Лаппа ырааппыттарын кэннэ сыыр тэллэҕэр үс киһи сырсан киирдэ, тыыннаах киһини дэриэтинньик диэн чахчы саныыллара буолуо дуо, ама оннук хараҥалар үһүө, кимнээҕэр киириилээх-тахсыылаах дьон буолуохтаахтар. Хобоо, тыыбытын кытылга кистээн баран сатыы барыах, баҕар аара үрэх тоҕойугар тоһуур оҥоруохтара. Сөпкө эттиҥ. Биир тоҕойу эргийэ түһээт сырыынньа сиринэн тыыларын кытылга состулар, хойуу талах быыһыгар кистээтилэр. Сата Байбал үүтээнэ бу туһунан, Мумматахпытына киэһэлик тиийээн эбит, Хабырыыс иннин диэки ыйда. Тохтуу түс, Хобороос симиктик сибигинэйдэ. Иккиэн дьэ уун утары көрүстүлэр. Илиилэрин сарын-сарыннарыгар уурустулар, Хабырыыс тугу да этиэн билбэккэ тэпсэҥнээтэ. Хобороос кини түөһүгэр төбөтүнэн сыһынна уонна хаҥата уоҕутаан, санна титирэстээтэ. Хабырыыс кинини төбөтүттэн имэрийэ-имэрийэ саатата сатаата. Ытаама, уоскуй. Билигин баҕас ситиэхтэрэ суоҕа, тыыннаах көрүстүбүт дии, аны хаһан да арахсыахпыт суоҕа. Син биир араартыахтара. Билигин урукку буолбатах саҥа былаас олохтонон эрэр. Кини биһигини көмүскүө. Эн эттэххинэ барыта үчүгэй буолуохха дылы. Хобороос килбиктик өрө көрдө. Кини хараҕын уутуттан илийбит иэдэһин харахтарын Хабырыыс нарыннык убураамахтаата, иккиэн куустуспутунан күөх окко олордулар. Бу курдук олоро түһүөх өссө ыксары куустустулар, иэдэстэрэ-иэдэстэригэр даҕаһар, сүрэхтэрэ тэҥҥэ бүллүгүрүүллэр, өр олордулар, туруохтарын баҕарбаттар, аттыларынан кутуйах сыбдыгыраан ааста. Хобороос кутуйахтыы өрө өрүү куттана, кутуйахтан өрүү куттанааччы, бу да ыһырыыга дьик гына тура эккирээтэ, чэ барыах, бэйи саабытын тыыбытыгар умнубуппут наада буолуо, иккиэн тыыларыгар төннөн сааларын ыллылар, саалара да диэн наһаа эргэрбит субуйааҥкы, сарыы тирбэҕэ быалаах, пахай, биир эрэ ботуруоннаах, онто да эстибит, хааллын, биһиэхэ туһалыа суох. Субуйааҥкыны тыыга хааллардылар уонна Сата Байбал үүтээнэ баар буолуохтаах сирин диэки хаамтылар. Маҥнай сэргэстэһэн иһэн кэнники Хабырыыс бастаата, ким эрэ истиэ диэбиттии оргууй кэпсэтэллэр. Хабырыыс мин эн кэлэргин билбитим. Хайдах билбиккиний? Сүрэҕим билбитэ. Эн тыыннааххын эмиэ билэр этим. Эмиэ сүрэххинэн дуо? Сүрэхпинэн буолбакка, хараҕынан көрбүттээҕэр сүрэҕинэн сэрэйбит ордук таба буолар эбит. Баҕар буолуо. Мин эмиэ эйигин Аҕынныҥ дуо, мин наһаа да наһаа тохтуу түс, тохтоон эмиэ уурастылар, һылластылар, билигин баҕас ситиэхтэрэ суоҕа диэннэр аны тарбахтарын төбөтүттэн тутуһан баран сэргэстэһэ хаамтылар, өтөр-өтөр утарыта көрсөн ылаат мичээрдэһэллэр, тапталлаахтар бириэмэни билбэттэр диэн сөпкө этэллэр эбит, күн киэһэрбитин төрүт билбэккэ хааллылар. Хабырыыс үүтээммит тоҕо кэлэн биэрбэтий? Ким билэр, мин биирдэ эмиэ маннык мунан турабын. Туох кырыыстаах мунаах сирэй, кыыһырбыттыы киҥинэйээт бастаан хаамта. Өр хаамтылар, Хобороос ыгылыйбыт куолаһа иһилиннэ. Утуктаатым даҕаны, һынньана түһүөх. Хабырыыс муммутун биллэ, отуу оҥостон утуйа түһэн баран барарга быһаарынна. Ол санаатын Хоборооско эппитигэр үөрүүтүн кытта сөбүлэстэ, иккиэн аччыктаабыттара сүрдээх, Сата Байбал тайах тириитэ суумкатыгар хас да сордоҥ дьуукалатын укпута уонна Хабырыыска биэрбитэ. Дьолго ол суумканы Хабырыыс ньээрбилии сүгэ сылдьар. Дьуукала ордук минньийбиккэ дылы таас быыһынан сүүрэр синньигэс үрүйэттэн астыныахтарыгар диэри уу истилэр, ол үрүйэ үрдүгэр хонорго быһаарыннылар. Тыаллаах буолан кумаарар соччото суох, суумка түгэҕэр хатат уонна чокуур баар эбит, хататынан чокууртан кыымы саҕан уот отуннулар. Иккиэн көмөлөөн, талаҕынан мутукча лабааларынан отуу оҥоһуннулар, бэртээхэй отуу таҕыста. Талах дэпсэ кинилэргэ сымнаҕас бэриинэни солбуйда, бэс кур туорааҕынан хомуйан отууларын ааныгар түптэ түптэлээтилэр, бу түүн кинилэр түүннэрэ. Хаста уураһалларын сыллаһалларын ааҕа сатыыр курдук кэҕэ аттыларыгар чуордук кукууктуур ааҕан да сиппэтэ, сылайда, кэлэҕэйдээн баран тэйиччи тииккэ түһэн этэн чоргутта: «Бүгүн дьоро түүн, таптал түүнэ, таптал туругурдун диэн эҕэрдэлиир курдук». Ахтылҕаннарын дьэ таһааран, таалан сыппахтаатылар, Хобороос доҕорун баттаҕын сүүмэҕин сөмүйэтигэр эрийэ оонньуур. Чэрэлийэр уонна нэмэлчэ биһи курдук таптаһаллар. Хабырыыс мааҕыттан этиэн толлубут кистэлэҥин аһарыгар тиийдэ. Кинилэр суохтар. Хайдах уохтар? Чэрэлийэр аара ууга дэҥнэммит быһыылаах, онтон уолуйан нэмэлчи эрэйдээх. Тыый, тугун ынырыгай? Хобороос Хабырыыска өссө ыга сыһынна, тыйыс олох суостаах баппаҕайыттан саһаары, куччуу сатыырга дылы, дьылҕалара кинилэри син биир ирдээн булуо. Мин бу отуттан ханна да барыахпын баҕарбаппын, өрүү маннык хорҕойон олорбут киһи. Хобо, олохтон хорҕойор хатаммат, мин аны өрүү олох үөһүгэр сылдьыам. Оччоҕо эн миигиттэн эмиэ барыаҥ. Куруук сэргэстэһэ бииргэ сылдьыахпыт. Үчүгэй да буолуох этэ, тоҕо эрэ туохтан эрэ дьиксинэбин. Бэйэм туспуттан буолбатах, эн тускуттан куруук дьиксинэбин. Эйигин, чахчы миигин өлөрүөхтэрин сөп, бүгүн өлөрө сыстылар, эн быыһаабатаҕым буоллар. Саҥарыма, саныахпын куттанабын. Сата Байбалга барымыах, эккирэтэн онно тиийиэхтэрэ. Этэргэ дылы барар сирбит баҕана үүтэ буолла, туох буолуой, Огдооччуйа эмээхсин этэринии, күн сирэ көҥдөй, айыы сирэ аһаҕас. Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ барыах. Ол сатыы хайдах барабыт, өйүөбүт да суох, нууччалар сарсыардааҥҥы кэм киэһэтээҕэр муударай дииллэр, сарсыарда ханналыырбытын сүбэлэһиэхпит. Сарсыардааҥҥы диэри харахтарын симпэтилэр, чаҕылхай ыраас күн буолбут, чэбдик салгын, күп-күөх халлаан санааларын көтөхтө, онуоха эбии үрүйэ сөрүүн уутугар сөтүөлүү түһэн төрүт дьэгдьэйдилэр. Хабырыыс сонус хатыҥтан туос хастаан тордуйа оҥоһунна, тордуйаҕа уу оргуттулар, Хобороос сэрии булан аҕалла, онтулара чэйтэн итэҕэһэ суох эбит, хаппыт дьууккалалаах итии чэй истилэр. Чэрэлиэр уонна нэмэлчэ суорума суолламмыттарыттан төһө да сүрэхтэрэ тырбахтаатар, көрдөөхтүк күлүстүлэр, хайыай, эдэр эти-хааны олох үөрүүтэ кычыгылатар. Үрүйэ уҥуор балачча үрдүк суорба таас саһарымтыйар. Хабырыыс онно дабайан сири-дойдуну удумаҕалыырга быһаарынна, сотору үөрэн-көтөн сүүрэн кэллэ. Мантан соччо ырааҕа суох иһиргэ буруо тунаарыйар, ити мин атаһым тыаһы тотуута буолуохтаах. Буруо унаарыйар сирин хоту эрэллээхтик хаамтылар. Оннук чугас буолбатах эбит, көлөһүн аллыахтарыгар диэри харбыаластылар. Хабыас таба суола, бу тыаһыт табаларын тайахтарын суола. Таба туйаҕын суола хойунна, буруо хабархай сыта билиннэ. Эн атаһыҥ эт үөлбүт, үөлбүт эт сыта кэлэр. Хобороос таныытын сэгэлдьитэн сытырҕалаамахтаата, хаамыыларын өссө түргэтэттилэр, мас быыһынан титирик үүтээн көһүннэ, үүтээн иннигэр элэккэйдик чачыгырыы умайар уокка кырдьык үтэһэлээх эт буһан турар. Тыаһыт чууркаҕа уотун одуулаан олорор, Хабырыыстааҕы көрөөт соһуйбута биллибэтэ, холкутук утары хааман кэллэ: «Тыаһыт бу мин, эн тураргын көрөбүн, оттон бу аргыһыҥ кимий?» «Кини мин, быһата кини мин арахсыбат аргыһым». Тыаһыт ити кэннэ тугу да ыйыппата, тайҕа дьонун үгэһинэн соһуччу кэлбит ыалдьыттарын үөрбүт этинэн, хойуу чэйинэн күндүлээтэ. Тыаһыт, мин табыллыбатым, хайаан да бүлүүлээтэхпинэ хатанарыгар тиийдэ. Мин эйигин түҥ төрдүгэр хараабай хайатыгар тиэрдиэхпин сөп, онно балыксыттар баар буолуохтаахтар, кинилэртэн оҥочо уларсан Бүлүү куоратыгар киириэҥ буоллаҕа. Иккис түһүмэх. Бастакы. Гаврил Семенович, эн маҥнайгы сорудаххын толордоххуна хайаан да Бүлүү куоратыгар киирээр, Бириэмэннэй правительствоны өйүүргэ агитациялыы меньшевиктэр ааттаах агитатордара Бүлүүгэ барыахтаах. Кини улахан үөрэхтээх, өйдөөх, уодаһыннаах киһи. Дьон өйүн-санаатын улаханнык бутуйуон сөп. Биһиги большевиктар эмиэ эрэллээх киһибитин онно ыытарга быһаарынныбыт. Кини Бүлүүнү үчүгэйдик билбэт, онон эн көмөҥ киниэхэ наада буолуо. Ыраах үрдүк кумах сыырга Бүлүү куорат мас дьиэлэрэ бачыгыраан туралларын көрө-көрө, Хабырыыс Староверов эппитин өйдөөн кэллэ. Түҥ төрдүттэн собо, хатыы сатыылыы киирэн иһэр дьоннор оҥочолоругар олорсон бу устан иһэр. Хобороос билбэт куоратыгар киирсиэн кыбыһынна. Дьоно элбэҕэ бэрт буолуо, куорат хотуннара сиилии көрүөхтэрэ. Эн соруккун ситээт манна тахсаар, мин эйигин күүтүөм, оччоҕо иккиэн дойдубутугар Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ барыахпыт. Толкуйдуу түһээт Хобороос ылыммыта. Аан маҥнай кини Ырайаны кытта быһаарсыа. Кинилэр дьиҥнээх сокуоннай кэргэннии буолбатахтарын, онон үөрэхтээх дьон быһыытынан айдаана суох арахсыах тустаахтарын этиэ, Ырайа сүбэлэһиэ диэн бүк сөбүлэһиэ диэн бүк эрэнэр. Ол сыыр үрдүгэр куорат саамай улахан атыыһыта Расторгуев маҕаһыына багдайар. Куоракка ити соҕотох кирпииччэ дьиэ, ол боротуоха төрдүгэр тумуллаан киирэр сыыр үөһэ кинилэр дьиэлэрэ, кинилэр дьиэлэрэ буолуо дуо, Ньукуу атыыһыт дьиэтэ. Онно Ырая, Рая Николаевна тугу гына сылдьара буолуой, хайдах көрсөллөр, кинини санаат Хабырыыс сүрэҕэ тоҕо нүөлүйбэхтээн ылла, сүрэх сүүс араас эгэлгэтин ким барытын таба таайыай. Оччолоохтор, оҥочолоохтор улахан атыыһыт маҕаһыынын аннынан тигистилэр. Хабырыыс дьиэтэ мантан чугас. Дьон муодар муодарҕас хараҕар быраҕыллымаары аллараанан кытылынан барбахтаан баран сыыры дабайан Ньукуу атыыһыт дьиэтигэр быһа таҕыста. Үрдүк сарайдаах киппэ мас дьиэ от күөҕэ кырааскалаах ыстаабыллара нэлэччи аһылланнар кинини күүтэн турар курдуктар. Соппулуот икки ааннаах, уулуссанан киирэр кэтит буруота боруота аан уонна кэлииккэ. Өссө дьиэ кэтэҕинэн боротуока диэкинэн кыра кэлииккэ аан. Ол кэтэх кэлииккэнэн Хабырыыс туохтан эрэ эрэммиттии оргууй киирдэ. Киэҥ тиэргэн кураанах кууруссалар көстүбэттэр, бука уулуссаҕа сырыттахтара. Иннинэн ыас хара куоска күүлэттэн ампаар диэки сүүрдэ, кэннин хайыһан төгүрүк күөхтүҥ араҕас харахтарынан Хабырыыһы атыҥырыы одуулаата, көхсүн бөгдьөтөөт ньааҕынаата, күүлэ аанын аһаҕас, дьиэ иһигэр им-дьим. Хабырыыс күүлэ иһигэр турбахтаат, дьиэ аанын аста. Куукунаҕа эмиэ ким да суох. Уһун синньигэс аһыыр остуолга арыллыбыт кинигэ сытар, саалаҕа чэпчэки атах тыаһа иһилиннэ. Онно киирэр аан аһыылаах, куруһуба чүүл эрэ сабыылаах. Ол сабыыны намчы, маҥан илии сэгэттэ, Кытарымтыйа саһарар суһуохтаах төбө быкта, ыраайа, сирэйэ кубарыйбыт, дэбдэгэр имигэр урут көстүбэтэх саһархай эбир түспүт, маҥнай чугурус гынна, онтон бүтүннүүтэ быкта, бэрбээкэйигэр диэри уһун хараҥа, күөх баархат халааттаах, дьиэҕэ кэтэр маҥан солко түүппүлэлээх, көп уһун суһуоҕун икки салаатын түөһүнэн түһэриммит олус кыраһыабай, дьэдьэн курдук тэтэркэй эминньэҕэр харах уутун курдук дьэҥкир, күндү таастаах кыһыл көмүс ытарҕалара кинини ордук тупсараллар. Ытарҕалара эйэҥэлээн саарпа кыымынан ыһыахтаннылар. «Ой, Ганя, дорогой!» Ырая куба курдук долгуйа устан кэлэн, Хабырыыһы моонньуттан кууста. Хабырыыс салгын сиэбит көлөһүннээх иэдэһигэр тэтэрэ кыыспыт нарын иэдэһинэн сыһынна. Иэдэһэ тоҕо сылааһай, сыаналаах духуу сытынан дыргыйар. «Дорогой, милый, наконец-то!» Түөһүн түгэҕиттэн төлө көтөр ураты кэрэ куолаһыгар истиҥ үөрүү, долгуйуу иһилиннэ. Хабырыыс хайдах да кинини киэр анньар хомотор кыаҕа суоҕун биллэ. Ыксаратык куоһаат убураабытын билбэккэ хаалла. «Дорогой, мин Виктор Гюго «Отверженные» диэн романын иккиһин аахтым, онно эмиэ революция, онно Гаврош диэн уолчаан баар. Мин эйигин аны Гаврош диэн ааттыам, сөп дуо?» Сөп-сөп, Гаврош баррикадаҕа өлбүтэ. Мин өссө да тыыннаахпын. Кэбис, оччоҕо Гаврош диэн ааттыам суох. Били Войнич романын геройун курдук Овод диэн ааттыам. Овод тапталлааҕын сүтэрбитэ. Уой, оннук этэ дуу, мин эйигин сүтэриэхпин баҕарбаппын, көннөрү бэйэҥ ааккынан. Ааттыыһыкпын. Нет, нет, маҥнай эйигин суйдахпына хаттабыллыы. Сууммутун кэннэ биирдэ кэпсэтиэхпит. Ырайа таҥас суйар тааска толору уу кутта, соттор, мыыла биэрдэ, Хабырыыс илдьириэн бүппүт бачыыҥкаларын уһулла, бииригэр диэри сыгынньахтанна, мыылалаах сылаас уунан суунар үчүгэй да эбит. Этэ кытарыар диэри сотторун оһотунна. Ырайа быар кустан итини барытын көрөн турда. Ну вот, билигин эйигин кытта кэпсэтиэххэ сөп. Нет-нет, өссө арыый эрдэ, таҥаскын барытын уларыт, хоско ыраас. Хабырыыс утуйар хоһо кини суоҕар өрөмүөннэммит, саҥа обуойдаабыттар, муостатын кылбаарыччы кырааскалаабыттар, манна кинини күүтэр, кини туһугар кыһанар киһи баар эбит. Ырайа киниэхэ саҥа көстүүм, маҥан сорочка, хара лаахтаах түүппүлэ биэрдэ. Киһини таҥас киэргэтэр эрэ буолбатах, бэйэтин ытыктанарыгар күһэйэргэ дылы. Саҥа ис таҥас этигэр сымнаҕастык сыстар, киһиэхэ киһилии таҥас-сап наадатын өйдөтөр. Бэйэтин сэбэтин сиэркилэҕэ көрүнээт Хабырыыс астынна, санаарҕаабыттыы анньыччы көрбүт өйдөөх харахтаах уһун ньолбоор сирэйдээх, саһарымтыйар хара уһун бэскилээх, үрдүк дылыгыр дьылыгыр уҥуохтаах олус номоҕон киһи. Тарбахтара даҕаны сүгэни быһаҕы тутарга анамматахтар, суругу суруйарга анаммыт курдук сыыйыллаҕастар, намчылар. Таҥаһын уларыттыар диэри Ырайа остуол бэлэмнии оҕуста. Хор күн сиригэр лууктаах миин хартыыһа, биэрэс, курустаал үрүүмкэлэр бааллар эбит. Кини аһыырын Ырайа сыҥаах баттанан одууласта, туох эрэ кистэлэҥи этээри гына-гына эппэт курдук. «Паапам тоҕо эйигиттэн хаалла?» Кини күһүн биирдэ киириэхтээн бэйэҥ билэҕин, хата куорат суолунун кэпсээ. Оо, куоракка оһонун элбэх аххан, Бүлүү уруккута буолбатах, манна урукку чуумпу аны суох, күн тура-тура мунньах. От ыйыгар учууталлар сийиэстэригэр Якутскайдыыр буоллум, обществоҕа куттал суох буолуутун комитета диэн үлэлээн эрэр кини сиэссийэтэ буолан ааста. Мөккүөр бөҕө, урукку тойоттор оннуларынан хааллылар. Ээ, эн онтон үөрэҕин Мин политиканан дьарыктаммаппын, мин учууталбын, учууталлар ханна да партияҕа кыттыахтаахтар. Кинилэр соруктара оҕону үөрэтии. Ханнык да партияҕа кыттыбат дьон үөрэтэн таһаарар соруктаах буоллаххыт. Көннөрү үчүгэй үөрэхтээх дьону иитэр соруктаахпыт. Чэ ити хааллын. Күн тура-тура араас политическай мөккүөрдэртэн салҕан хааллым. Эйиэхэ биири этэрдээхпин, Ырайы кистэлэҥнээхтик мичээрдээтэ. Утуйар хоспутугар киириэх. Иккиэн утуйар хоско киирдилэр, хомуот үөһэ куукула олорор, урут суох этэ. Ырайа куукула диэки көрдө. Ити куукалка атыыластым, сотору наада буолуо. Ол тоҕо? Хабырыыс тугу да өйдөөбөккө ортолоостук ыйытта. Ырайа Хабырыыс илиитин ылан иһин түгэҕэр сыһыары тутунна. Манна эн оҕоҥ. Хабырыыс сирэйэ кытаран хаалла. Балысхан үөрүү да, соһуйуу да барыта кыттыста. Ырайа, кырдьык дуо? Ыйытарыҥ олуон тэбэт. Тайҕаҕа эһэлэри кытта биир хампаанньаҕа сылдьан кэлбит киһи диэх курдук. Ырайа үтүөмсүйэ тутунна, Хабырыыһа эмиэ моонньуттан куста. Хайа тоҕо миигин эҕэрдэлээбэккин? Мин эйигин үчүгэй кэһиилээх тоһуйдум буолбаат? Үчүгэй. Үчүгэй эрэ дуо? Тоҕо үөрбүтүн көстүбэтий? Хайда үөрүөм суоҕай, үөрэн хайыахпыный? Уураан ыл, неблагодарный. Ырайа төбөтүн атаахтык кыҥнатта, уҥа хааһын тэрбэттэ, олус уһуннук ахтылҕаннаахтык уурастылар, Хабырыыс Ырайатыттан хайдах да арахсар кыаҕа суоҕун өйдөөтө. Хобороос иннигэр ыар буруйу оҥорон эрэриттэн үөһэ тыынна. Тоҕо курустук үөһэ тыынныҥ? Ыалдьаҕын дуо? Сылайбытым бэрт. Туох эрэ дириҥ санааҕа ылларбыт курдуккун. Туох буолла? Миигиттэн тугу да кистээмэ. Тугу кистиэмий, барыта соһуччута бэрт. Тоҕо эрэ мин харахпын таба көрбөккүн. Ырайа муҥнаама хата куораккытыгар өссө туох сонун баар. Сүрүн сонуммун кэпсии илик эбиппин. Биһиги куораппытыгар биир ураты киһи кэлэ сылдьар. Куорат чулуу гражданнара киниэхэ анаан банкет тэрийбиттэрэ. Ол банкекка мин кинини кытта үҥкүүлүүр чиэскэ тигистим. Ол хайаларай? Долооноп Марк Тимофеевич бэйэтэ Бүлүү өрүс сүнньүгэр төрөөбүт, кыра оҕо эрдэҕиттэн Иркутскай куоракка үөрэммит, онтон Петербург куорат ханнык эрэ институтун бүтэрбит, эдэр эрдэҕиттэн социал-демократическай хамсааһыҥҥа активнайдык кыттыбыт, оннооҕор Петербург куоракка улахан авторитеттаах үһү. Бүтүн Россия үрдүнэн киниэхэ тиийэр араатар суох дииллэр. Үрдүк культура. Эн кинини кытта хайаан да билсис. Долооно, истибитим. Билсибит киһи бэрт буолуо этэ. Бу киэһэ Расторгуевтар дьиэлэригэр кини чиэһигэр ужин буолар, бэрт аҕыйах киһини ыҥырбыттар этэ. Миигин эмиэ ыҥырбыттара, иккиэн барыах. Миигиттэн кыбыстыбат буоллаххына, эн тугу да саҥараайаҕын Марк Тимофеевич тугу кэпсиирин иһиллээр эрэ. Ыҥырыыга барар кэм чугаһаабыт Ырайа киэргэнэр, оҥостор түбүккэ түстэ, кини дьылҕата бүгүн былааччыйата хайдаҕыттан, сирэйэ төһө чэбдигиттэн тутулуктааҕын курдук кыһанна. Хабырыыт цилиндр сэлээппэ кэттэ хаалтыс баанна. Расторгуев атыыһыт куоракка хас да дьиэлээх, олортон биирдэригэр араас өҥнөөх түннүк таастаах уһун ньолбуһах мас дьиэҕэ лоп курдук 8 чаас киэһэ кэллилэр. Атыыһыт улахан уола Николка кинилэри аан дьиэҕэ көрүстэ. Эйэҕэстик бокулуоннаат саалаҕа ааһалларыгар көрдөстө. Киэҥ саалаҕа өрө тура сылдьар ыас хара баттахтаах, ыыс араҕас хааннаах, сып-сытыы харахтаах бэлиэ киһи диваҥҥа тиэрэ түһэн олорор. Ырайаны көрөөт билсэр киһилии хааман кэлэн утары ууммут илиитин көхсүттэн убураата. «Раиса Николаевна эйигин көрөрбүттэн үөрэбин. Бу мин кэргэним, билсиһэн кэбиһиҥ». Бэлиэ киһи Хабырыыс илиитин судургутук ыксары тутта. «Саха интеллигеннэрин көрдөхпүнэ үөрэбин. Доллоунов диэммин». Долооноп Албан ааттаах биир дойдулаахпын кытта билсибиппиттэн мин олус үөрэбин. Миэхэ албан аат хантан кэлиэй? Мин социал-демократия көннөрү сэмэй рыцарабын. Ырайа уҥа хааһан сигэттэ. Все-таки рыцарь буоллаҕын. Ханнык баҕарар кэм рыцардарга наадыйар, биһиги дьалхааннаах кэммит өссө ордук наадыйар. Киэҥ площадьтарга араатардыырга анаммыт курдук хойуу, сөҥ куолаһа ылыннарыылаахтык иһиллэр, толору симиллибит киппэ бэйэтэ тоҕо эрэ толуу куолакалы санатар, дьон ортотугар кини эрэ харахха быраҕыллар, атыттар кини аттыгар симэлийэн хаалаллар. Дьиэлээх хаһаайын дьоҕус хатыҥыр оҕонньор киниэхэ тиксибит үрдүк чиэстэн улаханнык долгуйбута көстөр, биир кэм ытыһын имэринэн долгуйбутун биллэримээри чоноччу тутта сатыыр сотору-сотору күндү ыалдьытын кытта киирбит ыалдьыттары билиһиннэрэр. Күндү тойоттор уонна хотуттар остолобуойга аһаргытыгар көрдөһөбүн, хаһаайын Долоонобу илиититтэн ылан остолобуойга бастаан киирдилэр. Кинилэр кэннилэриттэн бары субурустулар. Көмүс барча таҥас ыскаатардаах уһун остуол ортотугар турар муода сервиһи хаһаайын собуоттаата. «Боже, царя храни» диэн ырыа матыыбын музыкатын дорҕооно кутулунна. Долоонов сөбүлээбэтэхтии туруору хааһын сабырытта, хаһаайын сирэйэ кытаран хаалла. «Бу сервиһи манна тоҕо уурбуттарый?» Остуолтан. Маҥан баартыктаах эдэр саха дьахтара киирэн музыкалыы сервиһи көтөҕөн илдьэ таҕыста. Уу чуумпу буолла, толоос быһыыны намыратаары Долооноп кыһыл бархат бүрүөһүннээх кириэһилэттэн аадьуо турда. Хотуттар Тойоттор, бу бүгүҥҥү ужин официальнай көрсүһүү буолбатах, Бүлүү биир бочуоттаах кырдьаҕас гражданинын быһа гыммакка, эһигини кытта биир остуолга олорорбуттан үөрэбин. Бу күннэргэ барыбыт уоспутуттан көҥүллүк төлө көтөр көҥүл диэн кэрэттэн кэрэ тыл туһугар маҥнайгы үрүүмкэбитин көтөҕүөҕүҥ. Дьиэлээх хаһаайын ытыһын таһынна, кинини үтүктэн бары таһыннылар. Үрүүмкэлэр уруккуларыттан ордук өрөгөйдөөхтүк лыҥкынастылар, тыллар бииртэн биир этиллэн истиэхтэрин аайы үрүүмкэлэр улам бардамнык лоҥкунаһан бардылар. Ньамалас саҥа маҥнайгы утаа килбик сипсиһини солбуйда. Күндү Марк Тимофеевич ыалдьыттыы кэлэн биһиги кырдьаҕас куораппытын улаханнык сэргэхситтэ. Маннык уоллааҕынан бүтүн Бүлүү эбэ хотун диэн киэн туттуохтаах. Бүлүү эрэ буолбатах, бүтүн Саха сирэ, ону ааһан бүтүн киэҥ Сибиир кининэн киэн туттар. Долоонов иккиһин түөһүллэн турда арыгы испитэ сирэйиттэн биллибэт, хараҕа өссө буруустаммыкка дылы. Көҥүл Россия дьоллоох гражданнара мин манна ыалдьыттыы буолбатах, бүтүн Россиятааҕы социал-демократия меньшевиктии бөлөҕүн эппиэттээх сорудаҕын толоро сылдьабын. Миигин кытта эһиги биир санаалааххытын булан улаханнык үөрдүм. Эһиги бириэмэни правительствоны бэйэҕит хаан-уруу правительство курдук саныыр эбиккит. Эһиги улуу Россия дьиҥнээх патриоттара буоларгыт быһыытынан бу буола турар кырыктаах сэриини кыайыынан түмүктэниэр диэри ыытарга кытаанахтык модьуйаҕыт. Эһиги ити чиҥ санааҕыт миигин эһигини кытта биир дойдулаах эрэ быһыытынан буолбатах, идейнэй өттүнэн бырааттыы оҥорор. Бүтүн Россияны кэскил, сайдыы, бырааттаһыы суолугар үктэннэрэр кыахтаах меньшевиктэр партияларын туһугар бу туоһу көтөҕөргүтүгэр көрдөһөбүн. Ким эрэ холуочук куолаһынан хаһыытаата «Ура!» Хабырыыс тыл этээри өҥдөҥнөөбүтүгэр Ырайа тоҕоноҕуттан тардан тохтотто. Саха астарын ахтыбытын бэрт диэн бочуоттаах ыалдьытынаар сылгы ойоҕоһун, сылгы хартатын сиир. Саха сылгытын этэ оһуобай амтаннаах. Кини туһалаах витаминнарынан олус баай. Маны үрдүк культуралаах омуктар өссө билэ иликтэр. Биллэхтэринэ саха сылгытын этэ кинилэр остуолларыгар бочуоттаах миэстэҕэ туруо. Ыалдьыт ити тылын истээт бары сылгы этин тэриэлкэлэригэр ууруннулар, маанымсыйан сылгы этиттэн сиргэнэр ааттаах хотуттар, хотуттар уонна барышнялар олус аппетиттаахтык сылгы этин сиэтилэр, амтанын хайҕаатылар. Ужин ортотугар сынньанаары саалаҕа суугунаһан таҕыстылар, Таммах уола диэн ааттаах музыкант. Холуочугар тэптэрэн дьигиһийэ-дьигиһийэ скрипкаҕа оонньоото, мэктиэтигэр уһун субурхай муннун таныытынан скрипка тылын кытта тардыалыыр курдук скрипка вальс дорҕооннорун нарыннык намылыппытыгар Долооноп Ырайаны үҥкүүлүүргэ ыҥырда. Ырая үөрүүтүттэн дьолуттан ордук тупсубукка, бэл уҥуохтуун үрдээбиккэ дылы буолла. Сааһырбыт хотуттар уонна эдэр барышнялар киниэхэ ымсыыра да, күнүүлүү да одуулууллар, дьиэлэринигэр баран Бука, сиэлииллэрэ, хоһулууллара буолуо, саҥа байан эрэр атыыһыт кыыһа эрэйдээҕи. Долооноп өссө дьиэлээх хаһаайын кыыһын кытта үҥкүүлээтэ, наһаа кэтит самыылаах барахсан, ырайаҕа холоотоххо көрүөххэ сүөргү. Иккиһин төхтөрүйэн остуолга олордулар. Хабырыыс дьиэтигэр бараары гыммытын Ырайа ыыппата. Невежда, провинциал диэн кыыһыран сибигинэйдэ. Төһө да сөбүлээбэтэр олорсорго тиийдэ. Саҥардыы аһаан эрдэхтэринэ дьиэлээх хаһаайын Расторгуев саҥата иһилиннэ. Ханнык да государство байар төрдө атыы-эргиэн буолар атыыһыттарга бу правительство хайдах сыһыаннааҕый? Долоонов Расторгуева саннын таптайда. Кыһаллыма, көмүс мөһөөччүк. Атыыһыттар барыыстаахтар эргинэллэригэр бу правительство бары услуобуйаны оҥоруо. Эһиги атыыһыттар нацияны байытаҕыт, киириилээх-тахсыылаах оҥороҕут, сайыннараҕыт. Онон бу правительство эһиэхэ тирэҕириэ. Хабырыыс хайа муҥун тулуйарыттан ааста, Ырайа төһө да сиэҕиттэн тардыылыы сатаабытын үрдүнэн ойон турда. Тойон Долоонуп, эйигин тойон диибин, табаарыс диир кыаҕым суох. Тойон Долоонуп революция туһунан олус кыраһыабайдык эттиҥ. Тойоттор тойотторунан, атыыһыттар атыыһыттарынан хаалар буоллахтарына, бу революция дьадаҥыларга тугу да биэрбэт революция эбит буолбаат. Тойоттор сирэй-сирэйдэрин көрүстүлэр. Бары Долооноп диэки хайыстылар. Долооноп ымыр да гыммата, холкутук сөҥүдүйдэ. Эн, табаарыс, сөпкө эттиҥ. Бу революция общество хочуолун түгэҕэ сөҥмүт ньоҕохторугар кэһиэхтэригэр буолбатах, кини үрдүкү араҥаларыгар, сүөгэйдэригэр, үрүмэлэригэр үтүөнү оҥоруохтаах революция буолар. Остуол тула олорооччулар бары күлэн саһыгырастылар. Ким эрэ ытыһын таһыммахтаата. Оччоҕо революция, көҥүл, демократия туһунан дойҕоҕу истибэт туһугар мин бу буржуйдар остуолларыттан туран барабын. Хабырыыс биилкэтин остуолга талыр гына быраҕаат тахсан барда. Тыҥаабыт чуумпуга кэннигэр ким эрэ «Нахал, большевик» диэн өһүөннээхтик кигинэйэн хаалла. Хабырыыс таһырдьа тахсаат өрүс кытылын диэки хаамта. Харааннаабыт Бүлүү өрүс үөһүн диэкиттэн симиин салгын кини түөһүгэр сирэйигэр чэбдиктик сабыта биэрдэ. Өрүскэ уу түһэн эрэр да, билигин да киэҥник нэлэһийэр, кумах сыыр үрдүнэн уу килэгир урсунунан хараҥаччылар сындыстаналлар, кытылга күөгүһүт оҕолор чохчойон олороллор. Өтөр өстөр күстэҕи дуу, алыһары дуу хаптаран үөрэн саҥа аллайаллар, сороҕор хомойбут саҥалара иһиллэр. Эмиэ таас бас ерш Уҥуор аатырар хатыыстаах чууча кумаҕа дьирбиилэнэ тахсан эрэр, сотору онно муҥхалаан хатыыс бөҕөнү хостуохтара, ыраах хараабай хайата уулуу турар атыыр оҕус арҕаһыныы үллэр, аллараа улахан оҥочо тумсугар уот оттон баран икки киһи тугу эрэ ботур-ботур кэпсэтэ олороллор. Хабырыыс кумаҕы курулатан кинилэргэ түстэ, биирдэһэ кэтит сарыннаах бухатыырдыы моһуоннаах уһун бэкир киһи, иккиһэ кыламана суох кыараҕас кыһыл харахтаах кыра киһи. Туох кэпсээн баар? Хабырыыс үгэс быһыытынан ыйыппытыгар бэкир киһи кыыһырбыттыы хоруйдаата. Эн тойон киэптээх киһи кэпсэлиҥ арай үчүгэй ини, биһиги дьадаҥылар кэпсээммит урут да хобдох этэ, билигин да хобдох. Кыһыл харах эбэн биэрдэ. Өрөбөлүүссүйэ буолла дии-дии өрө көрөллөр, сорох ону билэ илик. Тойоттор син биир уруккуларын курдук тойоттор. Хабырыыс сөбүлэспэтэҕэ буолла. Ыраахтааҕы чиновниктара уһуллубуттара буолбаат, ол ханна? Дьокуускайга. Дьокуускайга баҕар сиэх буолбут былырыыҥҥы биллэрин баһын сиэбиттэрэ буолуо. Манна кур бэйэбит кубулуйбакка олоробут, ыспыраанньык уурайбыт сурахтаах да, уопсастыба куттала суох буолуутун суутугар син биир урукку тойоттор сыдьааннара муһуннулар, суор суорун хараҕын оҥпот, бэкир киһи Хабырыыстан кэлэйбиттии киэр хайыста. Ити дьон эрэллэрэ туолбатаҕар бу билбэт киһилэрин буруйдуур курдук тутталлар. Кыһыл харах хара хараҕын сиэҕинэн соттоото сыыбырҕаата. Хамначчыт сойууһа диэн тэриллэн үлэлээн эрэр да билиҥҥитэ уота-күөһэ мөлтөх, сокуоннайын туола илик үөрэх оҕото ону салайар. Ол оҕо эрэйдээх аарыма адьырҕалары кытта хайдах туруулаһан мөккүһүөй? Соҕотоҕун биллэн турар туруулаһыа суоҕа. Эһиги дьадаҥылар көмөлөстөххүтүнэ элбэх ситиһиэххитин сөп. Хабырыыс куолутун сөбүлээбэтэхтии бэкир киһи кынчарыйда. Эчи, сүбэлээччилэр, куолулааччылар да элбэхтэрэ бэрт, хайаларын итэҕэйэбит? Кыһыл харах ымах гынна. Мин хайаларын да итэҕэйбэппин, барыларын сүүлүктэр, кыһыл тылларынан сүүлүктүүллэр. Хабырыыс мөккүстэҕинэ уокка саҕаһаны быраҕан биэрииһи, ону аны ол уот төлөнө ыарыылаахтык хаарыйаарай? Кытылы кыйа барбахтаат, сыыры дабайан таҕыста, эмпэрэ үөһэ таҥара дьиэтэ туналыйар, солотуулаах кириэһэ кэрэтик килбэйэр. Кумах сыыр саас уу кэллэҕин аайы көҥөрүттэр, быстар, сотору бу таҥара дьиэтэ ууга барыыһы. Олох эмиэ халааннаабыт өрүс буолан устар. Кини элбэҕи суурайыа, кумаҕынан тибиэ, сууллубакка, тибиллибэккэ туох ордон хаалыай? Норуот диэн кимий? Ити аллараа кутаа аттыгар кинини кынчыатыы хаалбыт бараххаттар. Хабырыыс дьиэтигэр төннүөн баҕарбата. Баҕарбатаҕа. Сыыр үрдүгэр кумахха олордо, соҕотоҕун күн тахсарын күүтэргэ сананна. Кэннигэр ким эрэ кыратык сөтөлүннэ, хайыһа түспүтэ ыраайа турар. Кинини били бэкир киһитээҕэр суосаатык кынчарыйда. Дикарь, миигин неудобнай балаһыанньаҕа киллэрэн соҕотохтуу хаалларан баран хааллыҥ. Рая, кыыһырыма, чахчы буруйдаахпын. Хата буруйдааххын билинэр эбиккин дии. Дьиэбитигэр барыах. Хабырыыс Ырайаттан Ырайатын илиититтэн ылаары гыммытын киэр хаадьыйда, аара тугу да саҥарбатылар, дьиэлэригэр тиийэн эмиэ саҥата суох ыгынньахтаннылар. Мин бэйэм хоспор сытабын дуо? Эбэтэр Хабырыыс симиктик ыйытта. Ырая алын уоһун быһа ытырда. Бачча өр буолан кэлэн баран өссө? Ырая кыыһырыма, мин аны итинник толоостук быһыыланыам суоҕа. Куорат маанылара билигин эйигин киһи диэхтэрэ суоҕа. Мин онтон төрүт кыһаллыбаппын, миигин эн эрэ киһи диэ. Ити тыл Раяны тугунан эрэ таарыйда, үтүөмсүйдэҕинэ буоларын курдук, аҥарын нууччалыы эттэ. Между прочим, эн толоос выходкан Марк Тимофеевич любопытствотын көбүттэ. Кини эйигин кытта ыкса билсиэн баҕарда. Мин кинини кытта билсиэхпин аны баҕарбат буоллум. Ыт баһа көмүс кытахтан төкүнүйэр диэн эн курдуктары этэр буоллахтара. Баҕар мин ыт баһа буолуум, мин эрэллээх ыппын. Мин хаһаайыным норуот, мин бэйэм норуоппун бөрөлөргө уган биэриэм суоҕа. Күүһүм баарынан көмүскэһиэм. Оттон көмүс кытах, көмүс кытах тойоттор остуолларыгар эрэ турар. Вот как, однако. Чэ, туох да диэн куолула, бүгүн эйигин кытта мөккүһэр санаам суох. Сарсыарда Марк Тимофеевич манна кэлэр, извиняйся гынаргар сүбэлиибин. Билигин тугу да саҥарыма. Ырайа булгуччулаах бирикээһин толорон Хабырыыс ах барда, өстөөх дьоннордуу көҕүс-көҕүстэринэн сыппахтаат эргилиннилэр, оргууй куустустулар. Сарсыарда элэһэн уһугуннулар. Ибир самыыр түһэр, ийэлэрэ эмээхсин тыаҕа ырааҕынан урууларыгар күүлэйдии тахсыбыт, онон иккиэйэҕин чэйдээтилэр, сынньанан чэбдигирэн онуоха эбии эдэр кырасыабай баай кэргэниниин иллэһэн туран баран Хабырыыс бэҕэһээҥҥи хабыр быһыытын быһыытыттан кыбыһынна. Доллоонобу кини быһа-хото саҥарар бырааптаах дуо? Улуу Россия сүдү өйдөөхтөрүн уоттаах тыллаахтарын кытта эн-мин дэһэн мөккүспүт, иэмэх талах курдук охсуһууга эриллибит аххан киһи эбээт. Кини үгүстэр өйдөөбөттөрүн өйдүүрэ, билбэттэрин билэрэ буолуохтаах. Оннук улуу киһи бэйэтинэн билсэ сатыырын кэннэ куотунар, ааһынар акаары быһыы. Түҥкэтэх буолуу Төһөҕө даҕаны өй татымын, культура намыһаҕын туоһулуур. Өйдөөҕү кытта мөкүспүт да астык. Өйдөөҕү кытта кэпсэтиэҥ, өйдөөх буолун, акаарыны кытта куодарыһыаҥ, акаары буолуҥ диэн мээнэҕэ эппэттэр. Үрдүк сололоох приемугар барардыы оҥостор киһилии Хабырыыс хара көстүүмүн кытта хаалтыһын кичэйэн баанна, лаахтаах түүппүлэтин үрэ-үрэ тирээпкэни хотунна. Долооно культуралаах дьоҥҥор дьоннор үгэстэринэн күүттэрбэккэ, болдьообут кэмигэр лоп курдук баар буолла. Бэйэтигэр сөрү-сөп сиэрэй көстүүмүгэр биир да быыл сыстыбатах, арай араҕас түүппүлэтин уһуктаах тумса быылтан бороҥ өҥнөммүт. Бу сырыыга сэлээппэ кэппэтэх өрүкүй хара өрүккэй хара баттаҕын өрүтэ анньыммахтыыр. Үтүө сарсыарданан Кэрэчээн Раиса Николаевна, бүгүн эн өссө тупсубуккун, бэйэҥ чэбдик сааскы кэм курдуккун. Оо, суостаах социал-демократ буолбатах поэт эбиккин. Хомойуох иһин биһиги кэммит поэзия, лирика кэмэ буолбатах, өй-санаа уодаһыннаах охсуһуутун кэмэ. Уодаһыннаах? Да, охсуһууга уодаһын, өйүнэн сүүйэ сатааһын сахалыы малтаччы эттэххэ өстөөҕү албыннааһын хайаан да наада. Оо, эн сэрэхтээх киһигин. Эн курдук кэрэ, үчүгэй хотун дьахтар миигиттэн сэрэнимиэн сөп. Мин рыцарбын диэбитим буолбат дуо? Мин ону Үчүгэйдик өйдөөн хаалбытым дьахталлар бары рыцардарга сүгүрүйэбит. Барылара буолбатах, дьахталлар саамай үрдүк, чараас дууһалаахтара. Ырайалаах Долооноп ити оонньоһор аҥардаах кэпсэтиилэрин Хабырыыс иһигэр күнүүлүү иһиттэ да, үрдүкү обществоҕа миккиллибит киһи туттаран-хаптаран чочуллубут курдук чочуонатык чочуонайыттан бэркиһээтэ. Мин бэҕэһээ толоос соҕустук быһыыланным быһыылаах, бырастыы гынарга көрдөһөбүн. Кистээбэккэ эттэххэ, бэйэлэрин толоос да быһыыларыттан бэрт түргэнник кэмсинэр дьоннору сөбүлээбэппин. Мин төттөрүтүн тыалы утары барар толоос дьону сөбүлүүбүн. Баҕар, хомоппутум буолуо диэн. Суох, суох, мин оччону көрөн баччаҕа кэлбит киһибин. Раиса Николаевна биһиги эр дьоннор бүөмнээн кэпсэтэ таарыйа кытыл устун хаамсан кэлэрбитин көҥүллүөҥ дуо? Баһаалыста, мин кэлиэххит кэлиэххитигэр диэри завтрак бэлэмниэм. Долоонов Хабырыыһы доҕордуу тоҥоноҕуттан тутта иккиэн сэргэстэһэн кытылга киирдилэр, ибир-самыыр астан халлаан ып-ыраастык кылбайбыт, өрүс үөмэхтэс долгуннаах урсуна көҕөрө тунаарар, хараҥаччылар үрдүктүк сыыйылла дьурулууллар кынаттарынан хатыыскалыыр курдуктар, сылаас тыал сайаҕастык иккиэннэрин маҥан соруочукаларын ибигирэтэр, Долоонов сис туттан төрөөбүт өрүһүн одууласта. Бүлүү эбэ хотун. Мин бу өрүс кытылыгар быстар дьадаҥы дьонтон төрөөбүтүм. Сахалар үөрэхтэн куттаналларын бэйэҥ билэҕин. Улууспут баайын уолчаана үөрэнэ барыахтааҕын оннугар миигин атаҕастаан Бүлүү куоратыгар үөрэттэрбиттэрэ. Дьол хараҕа суох диэн эрэ этэллэр. Коковин атыыһыттар уруулара улахан үөрэхтээх киһи миигин бэлиэтии көрбүтэ уонна иитэ ылбыта. 9 саастаахпар миигин соҕуруу илдьэ барбыта. Дьоҕурдааҕым иһин үөрэттэрбитэ. Иркутскай, Санкт-Петербург. Мин иитиллибит ийэ куораттарым. Ииппит аҕам миигин бэйэтин уҥа илиитэ, ыраахтааҕы эрэллээх подданная оҥостуон баҕарбыт баҕарара. Хомойуох иһин, мин ыраахтааҕыны кытта хатаспат буолан испитим. Эдэр эрдэхпиттэн социал-демократия биир эрэллээх саллаатабын. Большевиктары тоҕо утараҕын? Долоонов хаһан сабырытаат чочумча саҥарбата, эмискэ Хабырыыһы доҕордуу санныга таптайбахтаат нууччалыы былаастаан эттэ: «Между прочим, тактическай соображениеттан кимиэхэ да аһаҕастык эппэт кистэлэҥ санаабын эйиэхэ этэбин. Большевиктары кытта принципиальнай боппуруоска хайдыһабыт. Кинилэр революция авангардынан рабочай кылааһы билинэллэр. Биһиги меньшевиктэр Революцияны бастаан-көстөөн муударайдык таба салайыахтаах кылаас Россия соҕотох буржуазия кылааһа буолар диибит. Бу кылаас өй-санаа өттүнэн сиппит-хоппут кылаас Европа үрдүк культуратын этигэр-хааныгар иҥэриммит, политическай охсуһууга миккиллибит, сүрүн улуу омуктар тылларын өстөрөн төрөөбүт тылын курдук билэр дьоннордоох эрэ кылаас улуу Россия курдук уустук дойдуну салайар кыахтаах. Большевиктар оннук үөрэхтээх кадрдара аҕыйах, рабочай кылаас үөрэҕэ суох. Үөрэҕэ суох дьон революцияны оҥоруохтарын сөп, оттон саҥа государствоны салайар кыахтара суох. Аҕыйах сыл хаһаайыннаат, син биир сытыйыыга-ымыйыыга, алдьаныыга-кээһэниигэ, кэхтиигэ тиэрдиэхтэрэ. Өссө кинилэри төгүрүктээн олорор капитал дойдулара барылара абааһы көрүөхтэрэ, оттон буржуазия кинилэри кытта уопсай тылы кэбэҕэстик булуо, кинилэри көмөлөһүннэрэн эстэн эрэр Россия сайдыы суолугар үктэннэриэ. Эн үөрэхтээх киһи бэйэҥ да толкуйдаан көр. Маннык уустук кэмҥэ элбэх нациялаах улуу дойдуну үөрэҕэ суох рабочай салайыан сөп дуо? Эбэтэр үрдүк культуралаах, гуманнай интеллигент салайыан сөп дуо? Былааһы үөрэхтээх дьон ылаллара ордук буолуо. Саамай сөп. Эн меньшевик буолуоҥ. Ким билэр, Большевиктар да ортолоругар үрдүк культуралаах улахан үөрэхтээх дьоннор бааллар ини, холобура Ленин. Да, да, Ленин. Ленин биллэ турар чаҕылхай личность. Мин кини биир санаалаахтарын кытта элбэх, элбэхтик мөккөспүтүм. Күүстээх противниктар. Долонов ах барда, туох эрэ дириҥ толкуйга түстэ. Ыраахтааҕы кыра омуктары киһинэн аахпат этэ. Айылҕаттан өйдөрө-санаалара кэрэгэйдик айыллыбыттарынан ааҕара. Дьиҥэр кыра омук уола улуу омук дьонун кытта тэҥ условия иитилиннэҕинэ кинилэри кытта хайдах баҕарар атах тэпсэн кэпсэтэр мөккүһэр кыахтаах. Долооно ити тыллара Хабырыыс кулгааҕар туохтааҕар да кэрэтик иһиллиннилэр. Кыра омуктары кэрээнэ суох атаҕастаабытын, баттаабытын иһин ыраахтааҕына абааһы көрөбүн. Тоҕо кинини сууттаабаттар? Онто да суох ыраахтааҕы бөстүөлүттэн уһуллубута, билигин кинини эстэн бүппүт киһини ыйыыр-ытар олус кырыктаах быһыы буолуо этэ. Временное правительство олус гуманнай. Наһаа гуманнайдаан ыраахтааҕыны мүччү туталлара буолуо. Да, ыраахтааҕы күлүөн сөп. Омук сиригэр кини уруулара, аймахтара баһаамнар үксүлэрэ хоруоналаахтар. Кини буруйа айыыта туохха да баппат улахан. Бүтүн норуот суутунан сууттуу охсуохха наада. Да, барытыгар кини буруйдаах. Ол эрээри бириэмэннэй правительство муударай. Ыраахтааҕы да олус акаары киһи буолбатаҕа биллэрдэ. Гришка Распутин диэн үөрэҕэ суох мужик ат уоруйаҕа кинини эрбэҕин үрдүгэр эргиппититтэн бэркиһибин. Ити миигин элбэхтик толкуйдатар. Религия, суеверие, мистика, идейнэй-политическай охсууга кинилэри сатаан туһаныахха, элбэҕи ситиһиэххэ сөп. Итэҕэл улахан күүс. Кини биирдиилээн дьоннору арыт бүгүн норуоттар бүтүн норуоттары фанатик оҥорор. Мухаммад үөрэҕэ суох этэ. Кини бэйэтин санаатыгар дух или көстүбүт көстүбүтэ уонна саҥа религияны олохтууругар эппитэ. Мухаммад таҥараттан миссиялааҕын итэҕэйбитэ, ол итэҕэли күүһүгэр күүһү биэрбитэ, бэйэ күүһүгэр дириҥник итэҕэйдэххэ, атыттары итэҕэтэр дөбөҥ. Доллоонов кэпсээнин тоҕо итэҕэлгэ хаарыппытын Хабырыыс өйдөөбөтө, аттыларыгар Ырая чэбдик уола иһилиннэ: «Тойоттоор, то есть, табаарыстар, эһиги хампаанньаҕытыгар тэҥ быраабы ыла илик дьахтар кыттыһыан сөп дуу?» Дьиҥэр, дьахтар ханнык баҕарар хампаанньаҕа киэргэтэр, Доллоонов Ырайаны хонноҕунан аттан ылла: «Хайа диэки хаамабыт?» Рыцарь бэйэтэ биллин, дама рыцары батыһар, төттөрүтүн рыцарь дама эппитин хоту сылдьар. Оччоҕо эбиэттии барарга этэбин, эбиэт буолбатах, англичаннар этэллэринэн ленч иккис завтрак. Маннык нарын илиилэр тардыбыт остуолларыгар таҥара да үөрүүнү кытта олоруо. Үһүөн дьиэлэригэр төнүннүлэр. Тиэргэҥҥэ төгүрүк остуол бэлэмнэммит шампанскай бытыылката фраг кэппит түс-бас лакыайы санатар. Остуолу курустаал позаҕа вазаҕа угуллубут хонуу сибэккилэрэ киэргэтэллэр. Туут балык искэҕэ, хатыыс, таба тыла. Оо, чахчы таҥара остуола эбит, Долооноп ытыһын имэриннэ, шампанскай бүөтэ тыастаахтык төлө көттө. Мин маҥнайгы туоһу эһиги тапталгыт туһугар көтөҕөбүн. Эһиги дьоллоох, эйэлээх кэргэнниилэр буолун. Ырайа махталлаахтык Долоонопко мичээрдээтэ. Бу туос туоларын туһугар мин үрүүмкэбин түгэҕэр диэри иһэбин. Ырайа үрүүмкэтин харса суоттан хаппытын көрөн, эр дьоннор да хаалсыбатылар. Мин дьоллоох буолуохпун баҕарабын. Кистээбэккэ эттэххэ, баччааҥҥа диэри дьол диэн туга тугун билэ иликпин. Кырасыабай эдэр баай хотун ити тылларыттан долунум соһуйбуттуу тутунна. Хайдах? Мин көрдөхпүнэ эһиги курдук дьоллоох паара бу куоракка уһуохха дылы. Биһигини дьылҕабыт нууччалыы эттэххэ страннайдык холботолообута Хабырыыс тыл кыбытта. Ырайа оһо илик бааһын алҕаска таайтарбыттыы сүүһүн мыччыһыннарда. Оннук, баччааҥҥа диэри бэл киһилии сыбаайбалыы иликпит. Ноо, бу сатаммат. Мин эһигини илиигитин илиигит мин эһиги илиигитин холботолуубун. Долоонов Хабырыыстаах Ырайа илиилэрин холботолуу тутта уонна дорҕоонноохтук унаарытта. Саҥа үйэ, саҥа дьиэ кэргэнэ буолуҥ, сахалыы олоруҥ диэн былыргылыы алгыыбын. Курус соҕус буолаары гыммыт быһыыны-майгыны ити тыл уларытта, көрдөөх күлүүс сатарыйда, Долооноп чаһытын көрүннэ. Үчүгэй дьону кытта бириэмэ биллибэккэ ааһар. Миэхэ бириэмэ күндү. Кини миэхэ байарга буолбатах, охсуһууга мөккүөргэ наада. Харсыҥҥы пароходунан ааһа барабын, Сунтаарга тиийиэхтээхпин, элбэх сиргэ тыл этиэхтээхпин. Ырайа курус гынна. Хаһан төннөҕүн? Биллибэт, миигин кытта күөн көрсөр киһи баар. Дьэ, эмиэ саҥаран төннөөр диэбит киһилэрэ большевик. Кини манна элбэх айдааны тардан, Бүлүүнэн эмиэ ааһа барда, хайабыт дьон санаатын бэйэтин диэки тардарын көрүөхпүт. Ол хайаларай? Народов диэн эдэркээн киһи, саха эдэр ыччаттарыттан маҥнай дьаарай большевик буолбут киһи өйдөөх, өйдөөх, өстөөҕү кытта күөн көстөр умсулҕаннаах. Долоонов хаһаайкаҕа баһыыбалаан баран остуолтан турда, Хабырыыһы уун-утары сытыытык одуулаата: «Биһиги кэпсэтиибит эйиэхэ туһалаах буолуо диэн эрэнэбин. Эйигин кытта кэпсэппит киһи хайаан да эйигин кытта сөбүлэһэригэр тиийэр быһыылаах». Хабырыыс ити тылларыттан киэн туттубуттуу Долоонов төбөтүн чонотто: «Мин большевиктар агитацияларыгар төбөлөрүн сыстарбыт элбэх киһини кырдьык суолугар үктэннэрбитим. Кэлэн иһэн хайаан да бу дьоллоох дьиэҕэ сылдьан ааһыам. Иккис Хабырыыс Ырайатыгар күн аайы убанан истэ. Аҕыйах хонукка кинилэр сыһыаннара тапталга кубулуйуох курдук буолан барда. Ону билбиттии олус үчүгэй күннэр турдулар, эдэр кэргэнниилэр боротуоха уҥуор лууктуу тахса сырыттылар, күнүс хонуу кытыытыгар маҥнайбыт үөт күлүгэр аһаатылар, Хабырыыс иттэннэри сытан халлааны одууласта, кураан былыттары лоһугураһаллар. Ол үөһэ элиэлээх тураах охсуһа сылдьаллар. Тураах харса суох сапсына-сапсына биир кэм элиэҕэ саба түһэр, элиэ суоһурҕанан чолох гыннаҕына тураах муҥнаах саркынайа түһэр. Куттаһыттан бэйэтэ да сааппыттыы өссө ордук кыһыйан-абаран элиэҕэ түһүөлүүр. Элиэ онтон салҕан дабык-дабык гынаат кынатын быластаата, халаатыы-халаатыы улам кыырай халлаан диэки тахса турда. Тураах кыайбыт-хоппут курдук дааҕыргыы-дааҕыргыы таҥнары хойуостанан үөт төбөтүгэр сахсаллар уйатыгар төнүннэ, ханна баҕарар күөн көрсүү. Хабырыыс бу күннэргэ туох да мөккүөргэ кыттыбакка чуумпутук сылдьар баҕалаах тугу да толкуйдуон баҕарбат да син биир төбөтүгэр араас санаалар утарсан хабырыһан ылаллар. Баҕар, баҕар Долооноп кырдьыгы этэрэ буолаарай? Большевиктар кыаллыбат суолга бардамнык сананаллара буолаарай? Ырайа бу күннэргэ санаата көммүт, дьол диэн тугуй? Таптыыр киһитин кытта күнүс кыһалҕата суох көҥүл дьаарбайыы, өйдөөҕүмсүйэ барбакка дьиэ эргиннээҕи туһунан кэпсэтии, көрүдьүөстүк күлсүү, түүн кытаанахтык куустуһан хоонньоһон утуйуу дьол буолбатах дуо? Судургу, сэмэй дьол баҕар ити буолуо. Төһө улахан дьолго баҕараҕын да соччонон улахан мэһэйдэри көрсөҕүн. Ол түмүгэр үксүгэр дьоло суох буолаҕын. Ол эрээри охсуһуу, күөн көрсүү, тыйыс, үрдүк дьоло диэн эмиэ баар. Хабырыыс ити санааларын кыйдаары күн аайы айылҕаҕа сылдьар, луук уҥуоҕурбутун кэннэ икки күн дьэдьэннээтилэр. Быйыл дьэдьэн эрдэ тэтэрбит. Ыалтан үүт атыылаһан бэйэлэрэ күөрчэхтииллэр. Дьэдьэннээх күөрчэх саха биир мааны аһа. Хайа хахха от ыйын буһурук куйаастара түстүлэр. Биир күн Ырая почтаҕа үлэлиир билсэр дьахтарыттан «Социалист» диэн эсиэрдэр хаһыаттарын ылан кэллэ. Кыыһырбыттыы Хабырыыска уунна: «Мэ, ааҕан абыран, эн атастарын большевиктар айдаан бөҕөнү оҥорбуттар, кинилэр буккуйаннар Петроградка улахан хаан тохтуута тахсыбыт, халлааттар рабочайдары ытыалыырга күһэллибиттэр, кинилэр сирдьиттэрэ Ленин немец агена эбит. Ити баҕас холуннарыы. Бэйэҥ аах, эсиэрдэр итинник суруйаллар, Долооноп эмиэ итинник этэрдитэ. Мин хайаларын да итэҕэйбэт буоллум, ааҕа да барбаппын, Хабырыыс хаһыаты кум-хам тутаат тала талах сигэтинэн өрүллүбүт корзинаҕа бырахта. Ырая кинини букатын самнарар санаалаах дуу. Быраат быраатын хаанын тохпутугар большевиктар буруйдаахтар. Бириэмэннэй правительство кинилэри утары билигин решительнэйдик охсуһуохтаах диэн ити хаһыакка өйдөөх дьон суруйаллар. Большевиктары таҥнарыахсыттарынан ааттыыллар. Мин санаабар большевиктартан кэлэйиэхтэрин кэлэйэллэр. Эн аны кинилэри кытта куодараһыма, истэҕин да? Ырая, тугу да истибэппин, тугу да билиэхпин баҕарбаппын, арай биири билэбин, мин меньшевик да, эсер да буолуом суоҕа. Большевик буолбаккын дуо? Большевик да буола иликпин. Хааһы курдук бутуллан хааллым. Баҕар, бу өйтөн муҥнаныы буолуо. Баҕар, өйө суохтан муҥнаныы буолаарай. Баҕар буолуо. Мин чуумпутук, холкутук олоро түһүөхпүн баҕарбытым. Онтон бу куоракка чуумпу олох суох буолбут. Онон биир сиргэ баран кэллэхпинэ табыллыыһы. Ханна? Түҥ төрдүгэр, онно аҕыйах хонукка балыксыттары кытта балыктыым. Сөп дуо? Сөп. Мин сибиэһэй балыгы амсайыахпын баҕарабын. Хабырыыс сарсыныгар түҥ төрдүгэр илдьэригэр били оҥочолоох бэкир киһини киһилиин кэпсэттэ. Бэкир киһи Уруускай диэн хос ааттаах буолан биэрдэ, тас дьүһүнүнэн тоҥ нуучча, күөх харахтаах, уот кугас бытыктаах, баттаҕа эмиэ оннук, төрүт сахатыйбыт. Бэйэтин саханан ааҕынар. Былыр кини төрдө Пугачев восстаниетыгар кыттан, Бүлүүгэ көскө кэлбит нуучча бааһынайа эбит. Уруускай холуочуйан баран биир бардам хаһаагы охсон хаайыыга олоро сылдьыбыт. Ыарыылаахтык охсубутуҥ дуо? Уруускай тыһаҕас төбөтүн саҕа сутуругун көрдөрдө. Бу үөл сүллүгэс ыаллаабытын кэннэ ким тыыннаах хаалыай, тэбэн көрбөккө барбыта. Уруускай күүһүн биллэрэрдии уонча киһини уйар улахан оҥочо хаачыгырыар диэри эрдиитин тардыалаата, оҥочо туос тордуйа курдук сүүрүк утары элэҥнээтэ. Хабырыыс кини ис санаатын билээри ыйытта: «Ыраахтааҕы уһуллубутуттан төһө үөрдүҥ?» Маҥнай үөрэ истибитим, билигин кэлэйдим, суор оннугар тураах олордо. «Былаас уларыйда дуо?» «Уларыйда буолбаат?» Суор оннугар тураах олордо диибин буолбаат, суор да, тураах да иккиэн өлүгү тоҥсуйалларын таптыыллар. Бу мин курдук дьадаҥы эрэйдээхтэр өлүктэрин, былаас үлэһиттэр илиилэригэр киирдэҕинэ эрэ былаас уларыйбытын итэҕэйиэм. Уруускай эрдиитин өссө күүскэ тардыалаата. Былааһы ким ылыан сөптөөҕүн туһунан куруук мөккүһэллэр, Хабырыыс соруйан тэптэрэн биэрдэ. Уруускай сиргэ силлиирин оннугар оҥочотун түгэҕэр силлээтэ. Кураанах тылынан тугу быһаарары мөккүһэллэр. Сүгэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар дииллэр. Мин санаабар туһата суох сүбэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар. Сүгэ кыайар. Уруускай тимир күрдьэх саҕа баппаҕайдарын одуулаһа-одуулаһа хабырыыс сонньуйда. Ити баппаҕай сүгэни ыллаҕына бука бириэмэннэй правительство да баһылыга этэ тардыа. Хараабай хайата көрдөххө чугас эрээри кэлэн биэрбэт, үрдүлэринэн куоҕас көтөн ааста, куорат кэннилэригэр ыраах хаалла. Түҥ төрдө син эҥээрийдэ, ол балыксыттар үүтээннэрэ, балаакка, хара сыыр үрдүгэр биир дьахтар турар. Кинилэргэ ыраахтан былаатынан далбаатыыр, эккирээмэхтээн ылла, Хобороос буолуо дуо? Хобороос! Хабырыыс кинини утары оҥорчоттон кумахха ыстаммата, ыарахан илиилээх күүстээх киһи санныттан ыга баттаабытыныы нүксүйэн оҥочоҕо олорбутун курдук олордо. Хобороос билбэт киһититтэн кыбыстыбакка икки илиитин кини диэки уунна. «Ыстан, түргэнник!» Хабырыыс итини төрүт истибэт курдук көһүйэн хаалбыттыы олорор. Хобороос хараҕар дьиксинии, соһуйуу, мунаарыы барыта баар биир түгэҥҥэ көстөн аастылар. «Кубарыйан хаалбыккын. Ыарыйдыҥ дуу? Тоҕо саҥарбаккын?» Хабырыыс кууллаах бурдугу сүкпүттүү нэһиилэ туран кэллэ, оҥочоттон тахсыан-тахсымыан саараабахтыы турбахтаата уонна синигэр түспүттүү дьэ атыллаата. «Хабыас, күүттүм даҕаны-ыы» ити тыллартан тииһэ ыалдьыбыт киһилии Хабырыыс сирэйин мырдыһыннарда, төттөрү киириэх курдук оҥочотун диэки көрүтэлээтэ уонна дьэ өй ылан кэһиэҕирэн хаалбыт букатын атын куолаһынан эттэ: «Хобоо, Хобороос, мин эйигин кытта кэпсэтэрдээхпин. Хобороос тоҕо эрэ куччаабыт курдук буолла, хараҕа чүөмпэ түгэҕин курдук дириҥээн харааран хаалла. Тугу да этимэ, барытын өйдөөтүм, сүрэхпинэн. Киэр эргиллээт хараҕын уутун хотунна уонна үүтээн диэки умса туттан сүүрэр-хаамар былаастаах дьулуруйда. Үүтээнтэн уһун баттахтаах киһи таҕыста, Хоборооско ааны аһан биэрдэ бэйэтэ оҥочо диэки харбыаласта, кыһалҕа. Хараҕа ыалдьыбыт киһилии хойуорбут халтаһалара кытара испиттэр, хас да хонукка утуйбатах киһиэхэ майгылыыр, кытылга умса көрөн турар Хабырыыс иннигэр кэлэн тохтоото. «Хабырыыс суруксут, эн аны Хоборооһу иирдимэ, аны мин суолбун быһа хаамыма, оччоҕо мин да эйигин тыытыам суоҕа. Хобороос биһикки үөрэҕэ суохпут, бэйэ-бэйэбитигэр тэҥнээхпит, эн айыыҥ атын». Хабырыыс хоруйдаабакка оҥочотугар киирдэ. «Тохтоо, Бу маны ыл, кыһалҕа султуоска сууламмыт тугу эрэ уунна. Бу тугуй? Ити эмэгэт хоборооһу умнаргар көмөлөһүө. Сүтэримээр. Сүтэрдэххинэ, Хабырыыс туоска сууламмыты сиэбигэр угунна. Төттөрү устабыт дуо? Уруускай хаадьылыырдыы ыйытта, Хабырыыс кэҕис гынна. Оҥочо сүүрүк хоту мас сыыһын курдук элээрэр, өрүс үөһүгэр киирэн баран Хабырыыс сиэбиттэн ылан эриллибит туоһу тэниттэ, киһи курдук манаҕар сирэйдээх мас эмэгэт. Сирэйин омоонугар туох эрэ суостаах ынырык баар, сэрэтэр да саанар да курдук, чараас уоһун өһөспүт ньимиппит, дьиҥнээх абааһы, Хабырыыс илиитэ титирэстээтэ, онуоха эмэгэт уоһун ыттатан куһаҕан баҕайытык сонньуйарга дылы гынна. Кырыыстаах эмэт киэр буоллун, Хабырыыс даллах гынаат эмэгэти ууга бырахта. Эмэгэт ууга тимирэн ылаат күөрэс гынна, долгуҥҥа оҕустаран өгдөс Өгдөх гынан Хабырыска үөннээхтик имнэннэ дуу, эмэгэт сүүрүк устун кинини сырсар курдук элээрэ уһунна, ону көрүмээри киһи хайыста, эмэгэккэ көхсүнэн эргилиннэ. Эмэгэт чыпчылыйбакка үһүөннээхтик тымныытык көхсүн хараҕын одуулуур дуу, ычча-ычча, этин сааһа аһылынна титирээтэ, хайа муҥун дьэ суох буолла ини диэн кэннин хайыста, эмэгэт эккирэтэр курдук кэнниттэн устан иһэр. Уруускай ол кытылга туораан тохтуу түһэх, Ол эмиэ тоҕо бириэмэни таах ыытабыт, мин эрдинним да биир эрдиин, эрдинии, уруускай кыыһырбыттыы дабдыгыраат эрдиитин күүскэ тардыалаата, Хабырыыс Бүлүү куоратыгар тиийэр диэри кэннин хайыспакка быһаарынна. Күн киириитэ куорат анныгар кытылга тигистилэр, Уруускай Хабырыыстыын хаҕыстык быраайдаста, Хабырыыс диэки дьиэтин ааны аана хатыылаах, урут хатаммакка утуйаллара Ырайа соҕотох буолан хатаннаҕа, өр тоҥсуйбутун кэннэ Ырайа долгуйбут куолаһа иһилиннэ: «Кимий? Мин!» Аһаа оҕус титирээтим. Ырайа тугу да хоруйдаабата балачча аан кэтэҕэр им-дьим буолла, кэтэһэ сатаан баран иккиһин тоҥсуйда. Аан дьаарылынна, Ырайа көстүбэт сиэрэй пиджагын саҕатын туруоруммут сэлээппэтин сүүгэр умса тардыммыт киһи таһырдьа былдьаста. Долооноп Хабырыыс куһаҕаны сэрэйэ санаата, уоттаах күнүү көмөгөйүн хаарыйда, саала кураанах утуйар хоһу өҥөйдө, Ырайа түүҥҥү ис таҥаһынан оронугар олорор. Кыбыстыбытын биллэримээри өһүллүбүт суоһугун имириммитэ буолла. «Ырайа, бу аата тугуй? Мин эйигин хас да хонуо дии санаабытым. Ол иһин түүн эмиэ ыалдьыттанар буоллаҕыҥ. Күнүүлүгүн дуу? Эн ыйы-ыйынан сүтэн хаалаҕын да, мин тоҕо эрэ күнүүлээбэппин. Мин кими да кытта хоонньоһон утуйбаппын. Мин ону тоҕо эрэ итэҕэйбэппин, иэс төлөбүрдээх. Иэс төлөбүрдээх да, төлөбүрэ бу баар, Ырайа Ырайаны ытыһынан иэдэскэ сырбатаат, хаһан да бырастыы гыныллыбат ынырык быһыыны оҥорбутун дьэ өйдөөтө. Ырайа дөйбүт курдук олорбохтоото, ытыах курдук куоһун мэрбэҥнэттэ да, ытаабата, тутунна, синньигэс хаастара түрдэстээт, харса түстүлэр. «Пошел вон, бродяга, нищий!» Ырайа ытаабыта буоллар, Хабырыыс кини иннигэр сөһүргэстээн көрдөһүө, ааттаһыа этэ барытын букатын бырастыы гыныа умнуо этэ. Ити быһа Баттыырда этиллибит тыллар кинини сытыы чыпчахайынан сирэйгэ курбуулаатылар. Хабырыыс атаҕа муостаҕа үктэнэрин билбэккэ таһырдьа сүүрэн таҕыста, түргэнник бэрт түргэнник бу дьиэттэн бара охсуохха. Бу дьиэттэн эрэ буолбатах, бу кирдээх, элбэх айыылаах аан дойдуттан бара охсуохха. Өрүс кытылыгар киирээт чугурус гынна. Манна чычаас, үөскэ аттыгар турар кыра кураанах оҥочону үөс диэки анньа сатаан ырычаахтаста. «Тохтоо, мин оҥочобун тоҕо соһустуҥ?» Көөҕүнэс куос суостаахтык бардьыгынаата. «Уруускай, мэһэйдээмэ, эн туох эрэ буолбуккун?» Уруускай ыар илиитин Хабырыыс санныгар уурда, уун-утары одуулаата, Хабырыыс оҥочо тумсугар тайанна. «Мэһэйдээмэ, бу аан дойду кирэ бэрт, мин эмиэ киртийдим, эбэ хотун сүүрүгэ күүстээх кирбин хастыы анньыа. Көрөн туран айыыны оҥотторуом суоҕа, Уруускай Хабырыыһы оҕо курдук чэпчэкитик туора көтөхтө уонна ханна эрэ баадаҥнаата. Кытылга эргэ хаптаһыннартан дьапталлыбыт кыра хоспох иннигэр тохтоото, Хабырыыһы туруоран кэбистэ. Бу мин уйам, уоскуйуохха диэри ханна да ыытыам суоҕа, сарсыарда эйиэхэ атын санаа киириэ. Хабырыыһы сэрэнэн хоспох иһигэр үтүрүйдэ. Хоспох иһэ кыараҕас хаптаһын ороҥҥо илдьиркэй суппуун, суорҕан элээмэтэ кирдээх сыттык көстөллөр. Итиннэ сыт, уоскуй, толкуйдаа. Олох биллэн турар кирдээх, ол эрээри оннук куһаҕан буолбатах. Уруускай инньэ диэн көөҕүнээт хоспоҕун аанын сапта, таһыттан хатыыр тыаһа иһилиннэ, бэйэтэ кумахха кыычыгыраччы үктэнэн ханна эрэ барда. Хабырыыс хаптаһын ороҥҥо иттэннэрэ сытан хараҕын быһа симнэ. Малаҕар сирэйдээх мас эмэгэтэ эмиэ көһүннэ. Ыйаастыгас харахтарын бүөлэниэр диэри быһытан үөннээхтик мичээрдээтэ, кырыыстаах эмэгэтэ. Хабырыыһы куруук элэк күлүү оҥосто дуо? оҥостуо дуо, Хабырыыс оронугар умса эргилиннэ, олус сылайбытын дьэ биллэ, хоспох долгуҥҥа бигэттэрэр оҥочо курдук түөрэҥнээн барда. Таһырдьа күлүүһү хачыгыратар тыастан уһугунна, хаптаһын хайа хаппыт хайаҕаһынан күн уота тыккырыыр, аан тэлэччи аһылынна, уруускай кугас бытыга сэксэллэн холуочуктук мичээрдиир. «Күндү ыалдьытыам, мин да барыспар төһө бэркэ утуйан турдуҥ, утуйбут быһыылааххын. Оттон мин утуйбакка сылдьабын, түүнү быһа күөгүлээтим, эх, Холуочуйдум да, муора уута тобукпунан. Мин эйиэхэ сахалыы ыллым. Русскай аан иннигэр кумахха олордо, сыҥаах баттанна уонна иэҕэҥнии-иэҕэҥнии ыллаата. Уол оҕо барахсан киһи кэлэйэн кэпсэппэт, ыт сиргэнэн үрбэт, сүөһү куттанан туора хаамар, кыыл түүйэн куота сылдьар буолбутун кэннэ сытыы быһаҕынан сүрэххэ тирэнэн моҥнон өлөөрү Быа булунан баранан дьэ көхсө кэҥээн, өйө тобуллан олох туһугар охсуспутунан барар, дьолу онордоон дьоролдьуйа хаампытынан барар, сүрэҕэ эрэ ыраас, санаата эрэ сыраҕас буоллаҕына хайаан да киһи буолар, хайаан да дьолун булар, дьэ оннук нохоо. Уруускай ыллаан бүтээт баадаллан турда, уҥа илиитин күөрэччи уунаат нэлэс гыннарда: «Уол оҕо барахсан чээ билигин дьиэҕэр баар, күн сирэ көҥдөй, аньыы сирэ аһаҕас, киэр буол» Хабырыыс хоспохтон тахсан күн уоча чаҕылыйа чаҕылыйан бэрдиттэн хараҕын быһа симнэ уонна эмиэ аста. Бүлүү өрүс долгуннурбут, балаһа балкыырдар кытыл кумаҕын өрүкүппэхтээн ыардык кырбыыллар, халлааҥҥа тыал былыттара тунаара тардыллыбыттар. Олох, олох Эн миигин чиҥ сутуруккунан хаста да түҥнэри биэрэн түһэрдиҥ. Бүгүн эмиэ оттон-мастан хатаастан турдум. Дууһам көҕөрбүт баастара төһө да дьаралыйдаллар тииспин хабырына-хабырына инним диэки барыам, инним диэки. Хабырыыс иннин диэки хаамта күүстээх тыал түөскэ кэптэ. Сыыры дабайан тахсаат ханна барыан билбэккэ мунаарбахтаата, Даайа эмээхсиҥҥэ барыахха. Даайа эмээхсин саҥа аллайа көрүстэ. Атыыһыт күтүөтэ буолаат, төрүт сылдьыбат буолла диэн хомойор этим, хата онтум бу тиийэн кэллэ. Туох хонум баар? Быйыл саас эн төрөөбүт нэһилиэккиттэн тээллэриис киирэн хонон тахсыбыта. Дьокуускайга үс уокурук сийиэһигэр баайдар сирдэрин дьадаҥыларга биэрэргэ быһаарбыттар үһү. Ол кырдьыгын-сымыйатын билэ киирдим диэн Ааны аһаат, кэпсээбитинэн барбыта. Маннааҕы тойотторго туох да ыйыы кэлбэтэх эбит диэн дэлби хомойон тахсыбыта. Баҕар, эн билбитиҥ буолаарай? Ол чааһынан тугу да истэ иликпин. Сир чааһынан кэпсэтии тахсыбыт сурахтааҕа да ону олоххо киллэрбиттэрин истибэтим. Дьэ буоллаҕа, сир боппуруоһун быһаарбатах буоллахтарына туһалаах кэпсэтии тахсыбатах буоллаҕа. Дьэ уонна эйиэхэ туох онум баар? Арба эн аҕаҥ туһунан арааһы кэпсииллэр, оҕонньор өйүнэн хайдах эрэ буолбут курдук этэллэр. Ол хайдах? Үҥсэр идэлэммит үһү. Ол ким үҥсэр? Ньукуу атыыһыт уолбун тыыннаахтыы былдьаата диэн үҥсэр үһү. Үҥсүүтүн ким да кумааҕыга суруйан биэрбэтин иһин, ойуурга тахсан сонун чөҥөчөккө кэтэрдэн баран бокулуоннуу-бокулуоннуу үҥсэр үһү. Куһаҕантан киһи күлэр даҕаны. Өйдөөх кырдьаҕас этэ, туох айыытыгар итинник буолаахтаатаҕай, дьоно күлэ-күлэ кэпсииллэр. Хабырыыс аҕатын улаханнык аһынна, урут кинини аһыммат этэ. Сибилигин кинини ыга кууһуон, бары буруйун бырастыы гыныан, аас төбөтүттэн сыллаан ылыан баҕарда. Бу хаҕыс тыыннаах сир үрдүгэр киниттэн ураты хаан-уруу киһи ким да суох эбээт. Хаан уруулуулар уһун сордоохтор, ыар аһыылаахтар кинилэр иккиэлэр, ол гынан баран өстөһө сылдьаллара акаары быһыы. Аҕам оҕонньору көрбөтөҕүм ыраатта, көрүөхпүн баҕарабын. Хата бу киһи тыла Хаһан барар санаалааххыный? Бүгүн, билигин. Бэйи, чэйдээн баран. Даайа чэй бэлэмнээн хачыгыраата, остуолга тэриэлкэлии өрөһөлүү тэриэлкэни өрөһөлүү саҥа астаммыт буулканы туруорда. Улахан атыыка ас астаан биэрдим, манньатын бэристилэр, сорҕотун кэһиилэнэн барар. Хабырыыс астына чэйдээтэ, Даайа эмээхсин хаста да хас да буулканы мөһөөччүккэ укта, аара утатыа диэн бытыылкаҕа чэй кутта, лэппиэскэ ыһыктаата. Сатыы да эдэр киһи тиийиэҥ буоллаҕа, киэһэрик дойдугун булуоҥ. Даайаҕа махтанан Хабырыыс дойдутун быста. Күн сириттэн олохтон кэлэйэр сатаммат, үчүгэй дьоннор син бааллар, былыт быыһынан арыт күн көстөн ааһар, харах уутун быыһынан арыт мичээр кыламныыр. Бу муҥнаах таҥнаах дойдуга ыар ынчык, энэлгэн эрэ буолбатах, арыт ырыа иһиллэр. Ынчык ырыанан солбуллар кэмэ чугас, чугас. Дойдутун ахтыбыт киһи атаҕа чэпчиир эбит. Биэрэстэттэн биэрэстэ кэннигэр хааллаҕын аайы иннигэр билэр сирдэрэ кэлитэлээн истилэр. Бу Ээй күөлэ, хонууга кыһыл тураҥнаах, ат сиэллэҕинэ көҥдөй уһаата үлүксүйбүт курдук тыаһыыр. Ол Чаакы күөлэ хаалла, биир тулаайах эмээхсин итиннэ балыктаан аһаан олорбута үһү. Чааскы диэн тылы Чаакы диирэ үһү. Онон ити күөлү Чаакы диэн Чаакы күөлэ диэн ааттаабыттар. Бу туом ойуура кэллэ, суол икки өттүгэр иһирик ойуур, манна куобах сыл аайы элбэхтик төрүүр, ыттааҕа буоллар, хайаан да биири эмэ эккирэтиэх этэ. Ыт куобаҕы тутан ньааҕынатара үчүгэй да буолаар. Бу ойуурга эһэкээн эмиэ баар дииллэр. Былыр-былыргыттан сылдьар кырдьаҕас эһэ арыт айанньыттарга түбэһэр, суолу туора сыппахтаат лэспэрдээн хаалар үһү, хаадьылаан эрдэҕэ. Куталаах тумара маар эҥэлдьийдэ, манна сайын аайы туруйалар баар буолааччылар, оҕолоох туруйалар. Билигин да бааллар эбит. Уҥуор куурбут силистээх сыгынах курдук кубарыйан олорон биир туруйа хаһыытаата. Киниэхэ көҕүйэн иккис чускуутаата, иккиэн олбу-солбу хаһыытастылар уонна им-дьим бардылар. Сир ортото дьэ кэллэ, Хабырыыс утатта, кыратык аччыктаата, сынньанан омурҕаннаан ааһыа, сиэллээх сэргэ төрдүгэр олорунна, бытыылка хабарҕатыттан үүттээх чэйи иһэ-иһэ хаппыт лэппиэскэни мотуйда, онтон сиэттэрэн оҕо эрдэҕинээҕитин санаата, аҕатыгар тиийбэккэ маҥнай Бүөр алааска тиийиэ, баҕар онно балаҕаныгар хонон ааһыа, ииппит ийэтин Хоборооһу бээгэй ынахтарын кыыстараны саныа, төрөөбүт көлүйэтигэр сөтүөлүү түһүө, ол дьол буолбакка тугуй Ити санаатыттан сылаата ааһан хаалла, суолун иккис аҥаарын эмиэ төрүт билбэккэ хаалла. Икки суол арахсыытыгар кэллэ. Бу биирдэрэ кини аҕатын сайылыгар тиэрдэр, оттон иккиһэ Бүөр алаас диэки хайынна. Кыра бүтэй алаас эрэйдээххэ тиэрдэр айан суола суох этэ. Ол эрээри кинини аттынан ааһара буолуохтаах, Хабырыыс хаамыыта бытаарыахтааҕар түргэтээтэ. Барбахтаата да туох да биллибэт. Мунаары гынна дуу? Сэрэйдэххэ, алааһа бу туһунан туһунан буолуохтаах, ойуурунан быһалаата, ынах ыллыга элбэх, бай, ойуур ортотугар туох баҕаната кубарыйан турарый, ама да ол буолуо дуо? Оннук эбит. Манна кини ииппит ийэтэ Хараанай муҥнаах көмүллэ сытар, дьолго атахтара таба хаампыттар, баҕана охтубатах, уруккутун курдук дириҥник санаарҕаан тулаайа тулаайаҕын чуҥкуйан им-дьим тураахтыыр. Бу баҕана Хабырыыска туохтааҕар да күндү буолан көһүннэ. Кинини амарахтык кууһан ылла, туора киһи түбэһэ көрбүтэ буоллар хайаан да сүөлүргүөх этэ. Баҕанаҕа иэдэһинэн сыһынан сыһынна, күн уотуттан сылыйбыт мас, хатыылаах да буоллар, сып-сылааһынан даҕайда, ийэтин хараанай эрэйдээх чэрдийбит ытыһын санатта. Ийэтэ ботугуруурга дылы «Оҕом, кэлээхтээтиҥ дуу, муор-туор сылдьаахтыыгын, ону мин билэбин, ол иһин кистээн мин иин иһигэр ытыыбын, хайдах сытаахтыыгын диигин дуу, сэгэриэм ыйытыма даҕаны, ииним кыараҕас, хараҥа, ол кыараҕаһын хараҥатын тулуйуохпун сөп, тыыннаахпар да кыараҕас хараҥа балаҕаҥҥа олорбутум, ону баара ииним саас күһүн уунан туолан хаалар тыбыс-тымныы уунан, онтон эрэйдэнэбин, Чэ-чэ, ол мин эрэйдээх хаһан эрэйдэммэтэҕим баарай, эн эрэ эрэйдэммэтиҥ буоллар, ол туһугар иин иһигэр даҕаны таҥараҕа үҥэбин. Таҥара мин тылбын, мин көрдөһүүбүн хаһан истибитэ баарай, оҕом сордоох ийэҕэ иитилэҥ иитиллэҥҥин сору көрө сырыттаҕыҥ, хаһан да хайыахпытый, оҥоһуубут оннук буоллаҕа. Баҕана дириҥник үөһэ тыынарга дылы гынна, ийэтин маҥан баттахтаах төбөтүн имэрийэрдии Хабырыыс баҕананы имэрийбэхтээтэ: «Хабыа, сыччыай, миигин билэҕин дуо?» Ынах маҕырыырын курдук саҥа санаатыгар иһилиннэ: «Бай, уулаах отон угун быыһыгар ынах кубарыйбыт кур төбөтүн уҥуоҕа сытар, уһун, мыкырык муостаарыгар кур өтөҕө сыстыбыт. Кыыстара, кыыстара муҥнаах төбөтүн уҥуоҕа. Хабырыыс төбө уҥуоҕун муоһуттан сэрэнэн ылаат, түөһүгэр ыга тутта, хараҕын оннуттан көтөҕө саккыраата, хааннаах симэһини санатта. Оҕом умнубатах эбиккин, биһиги эрэйдээхтэр дьэ бу сытаахтыыбыт, уруккум курдук эйигин төбөҕүттэн салыахпын баҕарабын, дууһаҥ билигин да амарах эбит, Тирииҥ халыҥаабыта буоллар, эйиэхэ күрдьүөттүөм этэ. Эһиги миигин биирдэ да охсубатаххыт, төһө да аас аччык, тиийиммэт-түгэммэт олохтоох буолларбыт, мин эһигини кытта дьоллоох этим. Мин эһигиттэн билбитим, киһи да, сүөһү да бэйэ-бэйэлэригэр амарахтык, сылаастык сыһыаннаһаллара хайдах курдук кэрэтин. Дьиҥнээх үтүө санаа, киһилии быһыы баай, үрдүк уоруктарга буолбатах, дьадаҥы, самнархай балаҕаттарга баарын билбитим. Өлбүтүм да кэннэ төбөм уҥуоҕа иччиим, икки атахтаах таҥара миинин аттыгар сытарыттан дьоллоохпун. Киһи уонна сүөһү хамныыр хамнааҕа барыта бэйэ-бэйэлэрин дириҥник өйдөһүүлэрэ бу улуу дьол буолбаат? Хабырыыс санаатыгар кыыстара төбөтүн уҥуоҕа итинник саҥарарга дылы гынна. Төбө уҥуоҕа кэҕиҥнээх кыһыл түүнэн саба үүннэ, уолбут харах оннун түгэҕэр элэккэй, сайаҕас уот кыламнаата. Кыыстара өйдөөх ынах, оҕо эрдэхпинэ тарбыйаххын кытта тэҥҥэ миигин таптыырыҥ, амарахтык, нарыннык ыҥырана-ыҥырана миигин хатыылаах тылгынан салыыр Хараххыттан уу-хаар баһа-баһа миигин тулаайаҕы аһыммыттыы одуулууруҥ, ити туһугар эйиэхэ дириҥ махтал буоллун, Хабырыыс куурбут төбөнү сүүһүттэн убураан ылла уонна баҕана төрдүгэр уурда. Иччигин кытта эйэлээхтик, иллээхтик атахтаһа сытыҥ. Хаамай истиҥ чугас дьоннорун кытта көрсөн астына кэпсэппиттии Хабырыыс чэпчээтэ, дьэгдьийдэ, оһон эрэр ыллыгынан эрэллээхтик төрөөбүт өтөҕүн диэки хаамта. Титирик быыһынан төрөөбүт көлүйэтэ уруккутун курдук тулаайах торбос хараҕын оҥой-саҥай одуулаата. Кини Манчаары отунан саба үүммүт кытылыгар сүүрэн киирдэ. Хайаан да сөтүөлүө, төрөөбүт көлүйэтэ ыаммытынан үүттүү сып-сылаас уутунан кинини сайаҕастык кууһуо. Бай! Сыыр анныгар ким эрэ от охсон көхсө бүгүллэҥниир. Эргэ баркытын тобугар диэри ньыппарыммыт күөх даба ырбаахытын саҕата уонна тоҥонохторо эриэн сиитэ сабырахтаахтар. Хабырыыс кимин билээри кэпсэтэ түһээри киниэхэ чугаһаата. Киһи охсорун ууратан эргиллэн Хабырыыһы чарапчыланан одуулаата, тээллэриис, тугу эрэ этиэх курдук айаҕын атан баран, ньимитэрин умнан аппайан турбахтаата, хараҕа симириҥнээ да симириҥнээ буолла. «А-а-а, бу эн тээллэриис, билбэтиҥ дуо, бу мин Хабырыыспын дии. Чугаһаама, хотуурунан тээллэрис суостаахтык хотуурунан өрө далайда. Туох буоллуҥ? Илэ бэйэбинэн тыыннаах кэлэн турабын. Сымыйаҥ!» Хабырыыс мичээрдии-мичээрдии өссө чугаһаата, тээллэриис кэннинэн чугуруйда, дулҕаттан иҥнэн олоро түстэ, хотуурун киэр илитээт, түөрт атах буолан куотта, дьэ тураат кэрии, кэрии тыа диэки тэбиннэ. Мас быыһынан аҕыйахта элэҥнээт сүттэ. Хабырыыс хотууру ылан эргим-ургум тутта, өнчөҕөр диэри элэйбит эргэ хотуур, чэпчэки хатыҥ уктаах, оо, от охсубатаҕа өр да буолла, ытыһыгар силлэнээт далайда, пахай хотуур уһугунан дулҕаны батары саайда, кэбис, киһи баар-суох сэбин алдьатыыһы. Хотууру угунан сиргэ батары аста, сыгынньахтанна, саҥа охсуллубут күөх окко таҥаһын уураат көлүйэтигэр кэһэн киирдэ. Уута сылааһын, курданыгар дылы киирээт харбаата, көлүйэтэ барахсан уулуун, хаан уруулуу, ууну омурдан ылаат ыйааһын, ыйыһынна. Ийэ үүтэ эрэ маннык минньигэс буолуо, көлүйэ ортотугар иттэннэри сытан халлааны одуулаата, халлаан тымныы күөх буолбатах сымнаҕас күөх өҥнөөх. Төрөөбүт көлүйэлээх, төрөөбүт кыракый бүтэй алаастаах буолар тоҕо үчүгэйэй, хор сылгы чыычааҕа көтөн кэлээт үрдүгэр саркынаата, эҕэрдэлиирдии чырыктаата. Урукку атаһым, тыыннаах эбиккин, мин эмиэ тыыннаахпын, тыыннаах буолуу үрдүк үөрүү, тыыннааҕын тухары киһи санаатын түһэриэ суохтаах, Хабырыыс дорҕоонноохтук үөгүлээтэ, сылгы чыычааҕа соһуйан өрө мэтирийээт балаҕан диэки көтөн умсаахтаата. Хабырыыс эмиэ балаҕаныгар тахса охсуо, кытыыга тахсан эккирээмэхтээтэ, бүрүүкэтин эрэ кэттэ, атын таҥаһын кыбынна, түүппүлэтин тутта уонна сырыы Сыыры өрө сүүрэн таҕыста, балаҕана ити хамналлан турар. «Дорообо, төрөөбүт балаҕаным, мин эйиэхэ эмиэ эргилинним, миигин көрүс». Балаҕан аана сабыылаах, аанын ким эрэ тоһоҕонон баттаппыт, ааны тэлэйэ баттаата, тыый! Буор муостаны кичэллээхтик харбаабыттар, бэл көмүлүөк оһох саҥардыыҥҥа сыбаммыт, ким эрэ кыһамньылаах илиитинэн харайбыт, барыта чэнчис, ыраас, оһох чанчыгар хаппыт мас испиискэ. Хабырыыс сибилигин уот оттуо, көмүлүөк оһоҕун иннигэр олорон оҕо сааһын саныа, элбэҕи эргитэ саныа. Көмүлүөккэ толору маһы туруору уурталаата, бэл кыспа бэлэмнээбиттэр. Бэйи билигин уот отуннаҕына итиитэ бэрт буолуо, балаҕан иһигэр кумаар симиллиэ. Лаппа сөрүүдүйэ түспүтүн кэннэ оттуохха, тиэргэнин үчүгэйдик көрө илик. Тиэргэҥҥэ таҕыста, тиэргэҥҥэ уруккутун курдук кулун кутуруга от саҥардыы үүнэн эрэр. Сэргэтэ иэҕэллэн тураахтыыр, үрдүгэр били сылгы чыычааҕа кутуруга биир кэм титирэстии-титирэстии чырыктыыр. Хоспох иһигэр уйа туттубута буолаарай, хоспох иһигэр киирдэ. Кини Киниттэн куттанан муннукка бороҥ кутуйах сылыпыс гынна. Тиэргэҥҥэ ким эрэ сүтүлүннэ, мас тайахтаах, хаар маҥан баттахтаах улахан оҕонньор нөрүлдьүйэн кэллэ. Хоспох иһигэр турар хабырыыһы төрүт көрбөт, бэйи тугу гынар эбит, уоһун иһигэр ботугуруу-ботугуруу балаҕан аанын сэгэтэн көрдө. Ыардык үөһэ тыынаат баһын быһа илгиһиннэ, сэргэ диэки хайыста. Кини аҕата наһаа да кырдьыбыт, хотторбут, чарапчыланан көлүйэтин одууласта, ким да суоҕун билэн холкутуйа быһыыланна. Алтан тимэхтэрдээх эргэрбит күөх сукуна сонун уһулан сэргэҕэ иилэ бырахта, бэйэтэ кирдээх маҕан ырбаахытынан хаалла. Сэргэҕэ үөрүйэхтик дириҥ ытыктабыллаахтык бокулуоннаата, икки илиитин иһин түгэҕинэн холбуу тутунна уонна куолаһын оҥостунардыы көхсүн этиппэхтээтэ, уруккутун курдук дорҕоонноохтук добдугураата. Үрдүк ололоох тойон мөрүбүй худьуйа, киэҥ көхсүм кыараан, уһун санаам кылгаан, эн үрдүк күлүккэр үҥэ-сүктэ турабын. Мин бу орто дойдуга төрөөн бачча ааспар диэри элбэҕи көрдүм, элбэҕи биллим. Баай да байан, үрдүк да холонон көрбүтүм. Баай уонна соло диэн күн көрүнньүктэрэ эбиттэр. Эр киһиэхэ аҕа буолар анал баар эбит, туохтааҕар да үрдүк анал. Кырдьан аһыы бөҕөнү көрөн баран дьэ дириҥник өйдөөтүм. Уолум сүтэрбит аҕа таҥара муҥура суох сорун-муҥун, мин эмиэ соҕотох уол оҕобун тыыннаахтыы сүтэрбит сордоох аҕа буолабын. Таҥара миэхэ сэттэ уол оҕону бэлэхтээбитэ. Олортон алтыаларын бэйэтэ төттөрү ылбыта. Айыыны-буруйу оҥоро иликтэринэ бэйэлэрин аанньалларын кытта аанньал гынаары бука букатын кыраларыгар сырдык дууһаларын ылбыта буолуо. Таҥара дириҥ муудараһын мин хантан билиэмий, эттис уол оҕобун абааһыттан харыстаан, куһаҕан тулаайах эмээхсиҥҥэ кистээн ииттэрбитим. Бэл төрөппүт ийэтэ эрэйдээххэ көрдөрбөт этим. Ол сордоох аһыытын уйбакка эмиэ эрдэ муҥнаах, таҥнаах дууһатын таҥара сырдык саарыстыбатыгар туттараахтаабыта. Оҕом хабырыыһым бэйэбэр майгылыырын көрө-көрө сүрэҕим бүтэйдии үөрэрэ. Аан дойду ааттаахтарын кытта атах тэпсэн тэҥҥэ кэпсэтэр кыахтаннын диэн кинини үөрэхтээх киһи оҥорбутум. Кырдьар сааспар эрэллээх талаһа, далаһа, тирэнэр тайах мас оҥостор санаалааҕым. Онтум баара уолум анал ла амырыын дьылҕата ынырык буолла, соҕотох уолбун абааһыттан харыстаатым, оттон оҕуруктаах өйдөөх, уодаһыннаах санаалаах икки атахтаах атах икки атахтан кыайан харыстаабатым. Айыы киһитин дэриэтинньик дииллэрэ айбыт аҕа истиэхпэр амырыын буолбаат, соҕотох уолбун тыыннаахтыы былдьаппытым кыһыылаах-абалаах буолбаат, ол онтон муҥатыйарым, айманарым бэрдим иһин бэйэбин иирээки диэн кыараҕас саһыл ампаарыгар хаайаары моонньубар мас Холуокка кэтэрдээри гыналлар, үрдүк хололоох тойон ходьуйа, сүрэхтээх буоллаххына аһын, харахтаах буоллаххына көр, кулгаахтаах буоллаххына мин ыар ынчыкпын иһит, оҕонньор иһин түгэҕиттэн энэлийэн ынчыктаат, сэргэҕэ намыһахтык бокулуоннаата, уота өһөн эрэ хараҕытынан бөдөҥ таммах мөлбөрүйэ тоҕунна. Аҕаа, Хабырыыс дорҕоонноохтук саҥаллайар курдук санаата да, хардьыгынас сибигинэйин уоһуттан төлө көттө. Оҕонньор сэгэс гынаат иһиллээтэ, хоспох диэки хайыһарын оннугар көлүйэ диэки эргилиннэ. Аҕаа, бу сырыыга дорҕоонноохтук ыҥырда. Аҕата бүтүннүү дьигиһис гынаат киниэхэ эргилиннэ, Хабырыыс хоспохтон сэрэммиттии аа-дьуо таҕыста. Аҕата икки илиитин кини диэки уунан иһэн, оҕо курдук икки илиитинэн сапсыйбахтаата. Көстүмэ муҥнаама, аҕаҥ сордооҕу итинник ботугураат титирэ сытыстарынан сирэйин саба тутунна. Хабырыыс киниэхэ ыкса кэлэн чочойон көстөр уҥуох санныттан кууһуон саарбаҕалаан иннин диэки атыллаат турбахтаата. Дьэ, суох буолла ини диэбиттии аҕата сэрэхтээхтик тарбаҕын атытан ол быыһынан одууласта. Аҕаа, куттаныма, бу мин. Оҕом хаҥата. Мин оҕом куолаһа эрэ маннык. Эмиэ икки илиитин иннин диэки уунаат, уолун диэки үстэ-түөртэ киэҥник атыллаата, икки санныттан харбаан ылаат, куотуо диэн куттаммыттыы ыксары да ыксары кутта, умуллубут уоттаах хараҕы ынырыктык чаҕылыҥнастылар. «Илэ бэйэҥ дуо? Илэ бэйэм, хабырыыспын!» Оҕонньор түөһүттэн бүтэҥи ынчык туу, Хаһыы дуу ыгыллан таҕыста, уолун бэйэтигэр ыга тарта, тымныы тарбахтарын төбөтүн, моонньун сирэйин бигэтэлээтэ. Сылаас, тыынар, илэ бэйэтинэн «Хабырыыс! Оҕокко!» Маҥнайгы тылларын ботугураата, кэнники икки тылы хаһыытыыр тэҥэ эттэ, моонньуттан хатыйа кууһаат, үлүбүөй сыллаа да ыһыллаа буолла, хараҕын уутунан уолун иэдэһин бистэ, букатыннаахтык итэҕэйээри кэннинэн тэйэ түстэ, өрө таҥнара дууласта уонна дьэ киһилии дорҕоонноохтуу саҥарда: «Оҕом эбиккин. Мөрөбүөл һудьуйа эрэ иннигэр буолбатах, тойон таҥарда иннигэр андаҕайым, бу мин уолум, Хабырыыс, илэ бэйэтинэн баран хаалыа диэн дьиксиммиттии уолун илиититтэн харбаата, өссө төгүл убахтаан-туппахтаан көрдө. «Аҕаа, дэриэтинньик буолбатахпын, кэбис, ити ынырык тылы этимэ», уолун айаҕын ытыһынан саба тутуох курдук буолаат тутунна, балаҕан иһигэр киириэх, олоро түһүөх, уоскуйуох балаҕаҥҥа киирдилэр. Оҕонньор уолун илиитин бобо туппутун кубулуппакка сыҥаһа ороҥҥо олордулар, иккиэн чочумча сирэйдэрин чинчийэ одууластылар. Аҕата хайдах курдук кырдьыбытын, киһи аһыныах көрүҥнэммитин Хабырыыс манна дьэ үчүгэйдик өйдөөн көрдө. Санаа киһини буоратар да эбит. Аҕаа, кырдьыбыккын даҕаны. Ол кырдьыы диэн, хата тыыннаах эйигин көрдүм, эйигин көрүөм дии санаабатаҕым. Куолаһа титирэстээтэ уолун ньилбэгэр маҥан төбөтүн уураат оҕолуу саҥа таһааран ньиккирэччи таһата. Кини маннык ытыырын ким да көрбөтөҕө буолуохтаах. Хабырыыс эмиэ аан маҥнай көрдө, аҕатын хаар маҥан баттаҕын имэрийэ-имэрийэ эттэ: «Аҕаа, аҕаккам, эн биһикки иккиэйэхпит эрэ, тоҕо сүтэрсэ сылдьыбыппыт буолуой?» Аҕата өрө уһуутаамахтаат дьэ кэҥээбиттии көннө, хараҕа уруккутун курдук уоттаммыт, уруккутун курдук чөллөркөй бөдөҥ куолаһынан эттэ: «Оҕокком, уолум Хабырыыс, көрсүбүт көрсүбүт үөрүүбүтүгэр аал уот биһигини кытта бииргэ үөрдүн». Эдэригэр түспүттүү имигэстик тураат кураанах кыспаҕа испиискэ маһын уматан аста, Төлөн сотору буолаат үөрбүттүү тэлибирээтэ, улам уоҕуран, тэтимирэн, дьиэрэҥкэйдээн эрэрдии тэйиэккэлээтэ, кыһыл солко былаатынан сапсынна, күлэн-салан чачыгыраата, үлүскэннээхтик үөрэн-көтөн барда, Төлөнү кытта тэҥҥэ балаҕан түөрт эркинэ эккирэһэр курдуктар. Мин хаһан да ыллаабатаҕым да буоллар, билигин ыллыахпын баҕардым. Мин ыллаабыт ырыам дорҕооно эн оҕолоруҥ оҕолоругар тиийэ дуораһыйа туруохтун. Тойон киһи урукку тойон киэбин ылынаат, итинник иччилээхтик добдугураата уонна былыргы бухатыыры кэпсииллэринии уот иннигэр аҥар тобугар сөһүргэстээн олорон ыллаан дьигиһитэн барда. Дьэ бу, үрдүк өрөгөй үлүскэн үөрүү, өтөх иччитэ Өкөөнөй оҕонньор балаҕан иччитэ Быкаанай хотун Бакаанай хотун, аан дойду иччитэ Аан Алахчын хотун, бука бары бүрү-бүттүүн, аал уот иннигэр арыаллаһан тураҥҥыт эгэлгэлээх этэр тылбын истиҥ даа, куортуктаах, майыырдаах кулуба киһи буолан, тоҥ тот буолан дохсуннук хананан, баай буолан бардамнык хананан, кыра дьоннору кыһарыйбыт айыыбар, Баһа суох ааттаахтары баттаабыт буруйбар көрдөр хараҕым дьүккэтин көтүрдэр тииһим миилэтин көмүс сымыыппын күндү уол оҕобун тыыннаахтыы сүтэрэр тыйыс дьылҕаламмытым. Хааннаах хараҕым уутун хас да үрүйэ буолан халыһыйа сүүрбүтэ, сүрэҕим ынчыга сүллэр этиҥ буолан сөҥнүк ньириһийбитэ. Айманар саҥабын айыы таҥара иһиттэҕэ дуу, улуу сорбун соҥмун, улуу тойон уйадыйа көрдөҕө дуу, сүтэрбиппин дьэ буллум, халты харбаабыппыт ыга куустум. Күнүм эмиэ күлбүтүнэн күөрэйэн таҕыста эбээт, дьолум чыычааҕа эмиэ дьурулуу ыллаан барда эбээт, эгэй-эгэй, эгэй диибин, уруй, уруй, уруй буоллун. Оҕонньор ырыа бүтэһик тылларын олус күүстээхтик, өрөгөйдөөхтүк дьүрүһүттэ уонна ойон турда. Үсүһэ. Тээллэриис сайыҥҥы балаҕаныгар аҕылаан-мэҕилээн сүүрэн кэллэ, Ордьоох Кэтириис тиэргэнигэр түптэ түптэлии сылдьар, Кэргэниттэн кэлэйбитэ өр буолан хаһан да киһилии кэпсэппэт, бу да сырыыга мөҕө тоһуйда: «Күтүр өстөөх туох буолан ыт курдук тылгын былас түһэрэн хараххын тиэрэ көрөн кэллиҥ?» «Дьэ, Кэтириис, көрбөтөхпүн, көрбөтөҕү көрөн кэллим, буолар да эбит. Эмиэ кылаат иччитин көрдүҥ дуо? Эн көрөрүҥ бараммат, хараҕыҥ тэһиннин хара сордоох. Ха-ха-хабырыыһы илэ көрдүм. Туох даа? Ханнык хабырыыс? Бу от үлэтин үгэнин саҕана сүрэҕэлдьээн ону-маны көрбүтэ буолар буоллаҕа, бу сыпсынан сирэйгин кыһыл чоҕу ытыттаран аҕалбыт сыпсытынан тээллэрии сирэйдээх сирэйгэ дугдуруйда. Кырдьык этэбин, таҥара баарына. Таҥаралаах ээ, эн тылгын ким кырдьыктаныан, хотуурун ханнаный харалбын. Хотуурбун куттанан, хотуурун тоһутан баран албытыйар эбит. Хаарыан хотууру биир тэҥэһэ бургунаска атыыласпыппыт. Охсуу саҥа саҕаланан эрдэҕинэ хотуурун тоһутан бараҥҥын хайдах хайдах дьылы туораары гынаҕын эмиэ хоргуйан өлөр сүбэтин булуннуҥ дуо? Хара оһордоох оҕолоргун санаабаккын бар, хотургун бааргын, хотуура суох икки харахпар көстүмэ. Кэтириис итини кутаалана-кутаалана кэргэнин сынан охсуоталаата, эр бэрдэ хата ытыһыгар түһэрэн төбөтө бүтүн хаалла. Хайыай, эмээхсинэ сатаныа суох, бүөр алааска төннөрүгэр тиийэр, саатта кэһэй, абааһылаах кыра алаас дулҕатын сиэригэр тоҕо ымсыырбытай, аҕыйах бугул от кэлиэ диэн охсон кикирийбит эти баартаах хаалыаҕынааҕар туһаныам дии санаабыта, киниэнэ киниэнин курдук, хотууруттан маттаҕа, дэриэтинньик хотууру мэлиппитэ биллэр, онно тиийдэҕинэ аны бэйэтин кэбиис, абааһы айаҕар төбөтүн түһэн акаары буолбатах сатан эмээхсинэ бэйэтэ илэ көрбүтэ буоллар сүрэҕэ хайдан сонно өлбүт буолуо этэ, тээллэри сэрбэрдэ буолан тыыннаах хааллаҕа. Онно махтаныан билбэккэ өссө дэриэтинньиккэ төттөрү ыытар, хор дьахталлар баҕайылар итинниктэр, бэйи тохтуоҥ. Тээллэрис толкуйдуу түһээт атаһыгар ыкса ыалыгар ким билэр доҕорго барда. Ким билэр доҕоор алҕас хотуурун угун тоһутан киҥэ-наара холлон тиэргэнин ортотугар саҥа хотуур угун кыстына олорор. Тээллэрииһи көрөөт муннунан да айаҕынан да тыыммата, кини буруйунан бу хотуур уга тостубутун курдук санаһата. Ким билэр доҕоор дьэ мин моһуокка түбэстим. Киһи хос аатын ааттаабыт буола-буола, эн да үчүгэй ааттаахха дылы тэллэй сытыйбыт тээллэриис буолбаккын дуо? Атыммын диэрий? Атыммын диэтим дуо? Мин, мин, дьэ мин, мин да мин, эн буоларгын көрөн аххан олоробун. Сүрдээх уолу көрөн кэллим. Кылаат буллум диэли. Төгүрүк уот буолан көһүннэ диэ. Киэр буол, эн дойҕоххун истэр солом суох. Хабырыыс дэриэтинньиги илэ көрдүм. Бу киһи төбөтө хамсаабыттуу холуочуктуу. Чалбаҕы иһэн холуочуйуом дуо, хабырыыспыт илэ хаама сылдьар. Былыр үйэҕэ өлөн хаалбыт сордооҕу сордоон да эрэҕит, аҕата ол иһин да иирээри гынна. Эһигини кытта олорон иириминэ, мин да сотору иирэрим буолуо. Баҕаттан соһуйан хотуурум угун булгу охсон кэбистим. Хаарыан хатыҥ угу куорсун курдук чэпчэки этэ. Кырдьык этэбин. Эн хаһан да кырдьыгы эн хаһан кырдьыгы кэпсээбиккин баран кээр буол. Ол хабырыыс бэйэҥ балаҕаҥҥар илэ киирэн кэллэҕинэ билиэҥ, бэркэ илэ сүүрбүт, кими эрэ сиирэ буолуо. Кырыыгын дуу, хайдах дуу, итиччэтигэр буоллаҕына, ким билэр доҕор хотуурун отун угун туппутунан тураары өҥдөҥнөөтө, соторутааҕыга тимир сыпсы амтанын билбит эрэйдээх аны хотуур угунан чокуллуон этэ тарта. Ойуур саҕатыгар тиийээт, итиннэ баҕас хотууруга тиийбэтин эрэнэн кыһыыта бэрдиттэн хаһыытаата: «Ким билэр доҕоор, дэриэтинньик бу түүн эн балаҕаҥҥар илэ киирбит сураҕын иһиттэхпинэ үөрүөм. Ким билэр доҕор ырбаахытын арыйан атаһыгар хараара кэриэрбит сыгынньах иһин көрдөрдө. Дэриэтинньик бу баар, бу түүн кылааты булбакка аһаатыаҥ. Тээллэриис чохчос гынаат атаһын диэки силлээн унаарытта. Силэ унаарыйа көтөн тиийэн окко ыйанан хаалла. Тииһин быыһынан ыраахха силлэн унаарытарын сатыыр бэйэтэ бу сырыыга ону да сатаабата. Аны суруксут Сиидэркэҕэ барарыгар тиийдэ, дьолугар суруксут саҥа нууччалыы дьиэтин күүлэтигэр кулгааҕын хаста турар. Саҥардыыҥҥыттан бэттэх дөйүҥү буолан кулгааҕын хастары идэтэ бэргээбит. «Доҕоор, Сиидэркээ, мин сатаммакка кэллим. Туох даа? Хатаабакка даа? Эн хаһан тугу хатаабыккытын баарай? Сатаммакка кэллим диибин. Дорҕоонноохтук саҥар, хобуоччу дьахтарга дылы тугу сибигинэйэҕин? Мантан ордук дорҕоонноохтук хайдах хаһыытыамый? Били өлбүт Хабырыыс илэ хаама сылдьар. Туох даа? Илэ даа? Хабырыыс дуо? Ханна көрдүҥ? Өтөҕөр илэ хаама сылдьар, уокка умайбыта чахчы эбит. Хоруо курдук хара таҥастаах сирэйэ эмиэ хара хоруо, хараҕа эрэ килэбэчийэн көстөр. Сиидэргэ икки кулгааҕа тайах кулгаахтарын курдук даллайан тахсарга дылы гыннылар, тоҕо эрэ ол-бу диэки олоотоомохтоото уонна сүр тиэтэллик аанын тутаан харбаата. «Харсын кэлээр!» инньэ диэт дьиэтин иһигэр дьылыс гынна. Аанын кытаанахтык илик гына хабынна, иһиттэн хатанар тыаһа иһилиннэ. Тээллэриис аба бөҕөнө барда, кыбдьыгырыы-кыбдьыгырыы, эриэн борооску тириитэ бүрүөлээх ааны сутуругунан лигийдэ. Дэриэтинньик илэ хаама сылдьар истэҕин дуо? Дьиэ иһигэр оҕо сарылаата, дьахтар ньааҕынаата, суруксут Сиидэркэ дьахтарыттан атына суохтук ньааҕынаан саҥарда: «Тээллэрий, сарсыарда кэлээтиибин буолбат дуо? Оҕону дьахтары куттаама баран утуй. Бокуонньук илэ хаама сылдьарын кэннэ утуйан отторо сытаары гынаҕын дуо? Бүтүн нэһилиэги атаҕар туруора охсуохха наада». Балаҕан иһигэр им-дьим буолла арааһа суруксут ойоҕун кытта сүбэлэһэр, чочумча буолаат аны дьахтара ньаамырҕаата: «Сиидэркэ бэйэтэ да ыалдьан нэһиилэ сылдьар, ол дэриэтинньиги бэйэҕит дьаһайыҥ, кыра оҕолоох дьону биһигини түүннэри сүпсүйүмэ». Тээллэриис киппэ халҕаҥҥа силлээтэ, халҕан онтон этэргэ дылы кытыыга кытыыта да кыһыйбата, турбахтаан баран аны тойон киһиэхэ бэйэтигэр барда. Урукку кулубатын дьиэтигэр тиийэригэр күн хайа хахха хайы-хахха таҕыста, тойонуттан толло үөрэммит буолан кини дьиэтиттэн да толлор. Үрүҥ дьиэ аанын тоҥсуйуон илиитэ барбата, хамначчыттар хара дьиэлэрин аанын лүҥсүйдэ. Хайалар түүннэри лүҥсүйдүҥ, сөбүлээбэтэх саҥа чаҕаарыйда. Мин тээллэрииспин, Аһа охсуҥ, ааны син астылар, Ылдьаана тээллэрииһи үгэргээтэ: «Кылаат булан үллэстээри түүннэри кэллиҥ дуо?» «Быппын үллэстиэм этэ, куруук кылаатынан хаадьылыыр буоллахтара, киһи сүрдээх суолга түбэһэн кэлбитин билбэттэр. Ол айылаах туох сүрдээх суолга түбэстиҥ? Бэйи, суол ааныгар ыккайыма, балаҕаҥҥа киирэн баран киһилии кэпсиим. Ачыаһырбакка да кэпсиир-кэпсиир буоллаххына кэпсээ, суох буоллаҕына суох. Бу от үлэтин саҕана эйигин кытта ыаһахтаһар солобут суох. Дэриэтинньик Хабырыыс иккиһин күөрэйбит, илэ сүүрэ сылдьар, ону көрөн дьоҥҥо тыллыы сылдьабын. Ылдьаана балаҕан түгэҕин диэки чинэрийдэ, сыҥаһа ороннорго атахтаһан утуйа сытар хамначчыттар өгдөҥнөстүлэр. Тойон киһи уонна Хабырыыс уот иннигэр сэргэстэһэ олорон бу сыллар усталарыгар дьэ киһилии астына сэһэргэстилэр. Уола аҕатыттан тугу да кистээбэккэ барытын кэпсээтэ, аҕата төбөтүн нөрүтэн олорон өтөр-өтөр үөһэ тыыммахтыыр. Аҕаа, итиннэ барытыгар эн биһикки буруйа суохпут. Хараҥа олох, ыраахтааҕы батталлаах былааһа барытыгар буруйдаах. Биһиги кини сиэртибэлэрэ этибит. Кэбис инньэ диэмэ, күн судаар тоҥ буруй туох буруйдаах буолуой, оҥоһуубут оннук буоллаҕа дии. Үйэлээх сааһыгар ыраахтааҕыны күн курдук саныы үөрэммит оҕонньор өйүн-санаатын уларыта охсор дөбөҥө суоҕа биллэр, онон Хабырыыс мөккүһэ барбата, төбөтүн эрэ быһа илгиһиннэ. Тээллэриис миигиттэн икки буута быстыаҕынан куоппута. Дэриэтинньиги көрдүм диэн ама эмиэ айдааны тардара буолуо. Акаарылар айдаан бөҕөнү тардаллара биллэр. Кинилэртэн хорҕойо саһа сылдьарыҥ сатаммат, киһиттэн куттанар гын биллэхтэринэ чахчы абааһы диэхтэрэ. Онон күрүлүүр күнүс иккиэн сэргэстэһэн дьиэбитигэр барыах, ону көрдөхтөрүнэ уоскуйуохтара. Күн лаппа ойбутун кэннэ иккиэн дьиэлээтилэр. Хараанай балаҕанын ким итинник кыһанан хара харайарын аара аҕатыттан ыйытта, аҕата саҥата суох хааман испэхтээт хоруйдаата: «Сэгэрим, эгэриэ миигиттэн ураты ити балаҕаны ким да харайыай, абаалаах өтөх диэн аттынан да ааспат буола сылдьыбыттара. Саас бэйэм кэлэн харбаабытым, оһоҕум харалаабытым. Иччитэх балаҕаны дуо? Мин санаабар иччитэх буолбатах этэ, эн кутуҥ-сүрүҥ итиннэ олорор курдуга, ким да харайбакка кирбэх буолан турара санаабар ыарахан этэ. Муостатын харбаан, оһоҕун сыбаан баран балаҕан ортотугар олорон табах тардыбытым, санаам чэпчииргэ дылы гыммытым. Санаабар эн миэхэ махтаммыттыы саһан туран одуулуур курдугун. Мин үөр буолбуппун итэҕэйэр этиҥ дуу? Итэҕэйэр да итэҕэй, итэҕэйбэт да этим, балаҕаныгар хаһан эрэ тыыннаах эргиллэн кэлиэ диэн испэр сэмээр күүтэрим. Арай, арай чахчы үөр буолбут буолуум. Син биир куттаныам суох этэ, дьукаах да олоруом этэ. Оҕонньор чинник эттэ, тохтуу түһээт, өссө чиҥник эттэ: «Хабырыыс, оҕом, аны ити туһунан төрүт ахтымыах, түксү» иһиттэхпинэ саныахпын да Сиһи туораан истэхтэринэ иннилэригэр ат туйаҕын тыаһа иһилиннэ, ыҥыр аттаах киһи сиэллэрэн иһэр эбит. Кинилэри көрөөт, үүнүн быатын чиккэччи тарта, ата хантарыҥнаат тохтоото, суруксут Сиидэркэ, Хабырыыс сирэйиттэн хараҕын араарбакка тугу да гыныан булбакка, ыҥыырыгар хам сыстыбыттыы олордо, сирэйэ көҕөрө кубарыйбыт тойон киһи соруйан дорҕоонноохтук саҥарда: «Дорообо, Сиидэркэ, тоҕо кубарыйан хааллыҥ? Абааһылар буолбатахпыт, тыыннаах дьоннорбут» инньэ диэт эмиэ соруйан дорҕоонноохтук күллэ, онтон Сиидэркэ уоскуйарга дылы гынна, күлбүтэ буолан күөх уоһун ыттатта ол эрээри Хабырыыс сирэйиттэн сэрэммит, куттаммыт хараҕын араарбат. Хабырыыс күүһүн түмэн доҕордуу мичээрдээтэ: «Дорообо, Сиидэргэ уруксуут көрсүбэтэх өр да буолла. Мин Хабырыыспын биллиҥ ини?» Хабырыыс наҕыл холку куолаһыттан Сиидэркэ дьэ дьиҥнээхтик холкутуйуох курдук буолла: «Билиминэ, хата мин, дьон арааһы кэпсииллэр ээ. Атыҥ эмиэ биллэ быһыылаах, абааһы буолларбын айыы сылгыта атыҥырыах этэ» Хабырыыс көҕөччөр соноҕоһу иэдэһэн имэрийдэ. Соноҕос кыһаллыбакка үүнүн тимирин ыстыы-ыстыы хоҥкуҥнатта хоҥкуҥнаата. Итини көрөн Сиидэркэ дьэ уоскуйда. Сылгы абааһыны билэр дииллэрин хайдах истибэтэх буолуой. Хабырыыс, биһиги эйигин мин эрэ буолбатах, бүтүн улуус, онно мин буруйум суох. Сиидэркэ, мин кими да буруйдаабаппын, ким буруйдааҕын эн үөрэхтээх киһи бэйэҥ өйдүөҥ. Киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук, билигин да Билигин да итэҕэйбэккин дуо? Итэҕэйбэт буоллаххына, илиибин тутан көр, һылаас, Хабырыыс Сиидэркэни илиитин уунна. Сиидэркэ илиитин биэрэн иһэн төлөҥҥө хаарыйтарбыттыы төттөрү ыла оҕуста. Атын төттөрү эргилиннэрдэ кыратык сиэллэрбэхтии түһээт тохтотто уонна эргиллээх хаһыытаата. Хайдаҕын да иһин дьону мунньан сүбэлэстэххэ табыллар. Кулуба киниэхэ үөгүлээтэ: «Бүгүн күнүс мин тиэргэммэр дьону мус, Хабырыыс бэйэтэ барытын кэпсээн биэриэ». Сиидэркэ сиэллэрин сүксүтэ турда. Ийэлээх аҕатын дьиэтэ Хабырыыһы хайдах эрэ атыҥырыы одуулуурга дылы, бу дьиэҕэ кини кута-сүрэ уруккуттан тохтообот хаҕыс, тымныы. Тиэргэҥҥэ хамначчыттар хара дьиэлэрин иннигэр сыарҕалаах оҕус көлүллэн турар. Сыарҕаҕа ол-бу кыкыры-чаҕыры тиэйбиттэр балаҕантан ыал ыалдьаана курдук эргэлээх харахтаах уолчаан эргэ дьааһыгы көтөҕөн таҕыста. Хабырыыһы билбэт буолан куттаммата, тойонуттан толлубуттуу тутунна. «Нохоо, бу ханна бараары тэриҥниҥ?» Эдьиий Ылдьаана дэриэтинньиктэн куттанан Тээллэриистээххэ көһөн эрэр, кини бөҕүн-саҕын тиэйэбин. Ол Тээллэриис хара түөкүн ханнаный? Балаҕаҥҥа баар, дэриэтинньиги көрбүтүн кэпсии олорор. Тойон киһи хараҕа суостаахтык тырымнаата, балаҕан халҕанын тэлэйэ баттаат киирэн хаалла. Балаҕан иһэр кини бардьыгынаата, тээллэрии сыакаар, акаарыгар тэптэрэ мин соҕотох уолум аатын алдьата сылдьаҕын, мэ бу баар, илэ дэриэтинньик эн бэйэҥ бааргын. Кутурук тыаһа иһилиннэ, тыас-уус бөҕө буолла, дьахтар сарылаата, тээллэрииһи саҕатыттан соһон тойон киһи балаҕантан күөдэллэнэн таҕыста, тээллэрис утарылаһа сатыыр да, оҕонньор бокуой биэрбэтэ, хабырыыска соһон өкчөрүтэн аҕалла уонна умса аста. Ыар буруйгун бырастыы гынарыгар эдэр тойоҥҥуттан Хабырыыстан ааттас, Тээллэрис Хабырыыһы өрө көрөөт, оҕус кэйбит борооскутун курдук орулуурга дылы гынна: «Һоо, тойон киһи тээллэриһиэ, аны уолугуттан ылан илгиэлээмэхтээн хантаччы аста. Хара хордоо икки хараҕын кутталгыттан бүөлэммэтэх буоллаҕына үчүгэйдик өйдөөн көр, эн иннигэр ким турарый, этэ тарт, тыыҥҥын иһиллиэм». Тээллэрис симириҥнии-симириҥнии Хабырыыс диэки көрдө: «Симириҥнээмэ, Бу үйэҕэ хараххын муҥутаан муҥунан көрөр этиҥ. Кытаат, кылаат көрдөөн быччаҥныырым бэрт ээ, этэ тарт. Тойонуом, оттон ити кини дии. Кини диэн кимий? Оттон кини, Хабырыыс. Хабырыыһыҥ дьэ биллиҥ дуо? Дэриэтинньиги көрдүм диэҥҥин дьону иирдэ сылдьаҕын. Оттон дьон инньэ дииллэр дии. Эн бэйэҥ ойууҥҥа көрүү көрдөрбүтүҥ буолбаат? Бүөлэн, дэриэтинньик суох. Хабырыыс баар. Мин оҕом. Мин соҕотох уолум. Кини тыыннаах эбит. Миэхэ эргилиннэ, иһиттиҥ дуо, иһиттиҥ дуо диибин. Иһиттим. Хайдах истиэм уһуоҕай. Дьэ билигин киирэн тугу истибиккин кутталларыттан куҥ буолан олорор акаарыларгар кэпсээ. Оҕонньор тээллэрииһи балаҕан диэки умсаста. Тээллэриис эбиитин кэтэххэ сырбатыа диэн куттаммыттыы балаҕан иһигэр купчурус гынна. Балаҕан иһигэр ботугураһыы, кигинэһии дьахтар кыланна, эргэлээх харахтаах уол аанынан быкта, сирэйэ сибилигин тыахтыы хаанньыстыбыт. Эдьиий, Ылдьааны уҥан хаалла, эдьиий Ылдьааны уҥан хаалла, хотун өссө уҥан таралыйа Өтүүнэн иэнин, оҕонньор оҕус сыарҕатынан өтүүнү сүөлээри хахынайда, Хабырыыс кинини санныттан тардылаата: «Аҕаа, бэйэҥ уоскуй, кинилэр эмиэ уоскуйа түстүннэр, ол кэннэ». Оҕонньор уолун тылын иһиттэ, кыра уолу илиититтэн сиэтэн дьиэтигэр киллэрдэ, аанын күлүүһүнэн хатаан кэбистэ, өрүтэ уһуутаамахтаата: «Бу дьиэҕэ аны эн хаһаайыҥҥын, бэйэҥ таптаабыккын, сөбүлүүргүнэн дьаһай, мин сылайдым». Оҕонньор ыскамыайка хаачыгырыар диэри олордо, нөрүс гынаат икки илиитин төбөтүн хам тутунна. Хабырыыс дьиэ ортотугар туран тула көрдө. Барыта эргэрбит, айгыраабыт, кута-сүрэ тостубут. Бэл иһит уурар ыскаап кырдьан эмээхсиҥҥэ майгылаабыт. Нуучча оһоҕун үксүгүр буолбукка дылы, дьиэ эркинэ хотостубут, этэ уолбут оҕонньор ойоҕоһун санатар. Арай таракааннар уруккуларын курдук өлөллөр, бу дьиэҕэ кыһалҕата суох олорбут кинилэр эрэ быһыылаахтар. Аһыыр остуол үрдүнэн кэм да ыраахтааҕы мэтириэтэ ыйанан турар. Аҕа, ыраахтааҕы мэтириэтин тоҕо ыйаан туруораҕын? Кини уһуллубутун билбэккин дуо? Билэбин буолан баран илиим барбат. Мин илиим барыа, Хабырыыс хаачыгырас буолбут олоппоско салҕанан мэтириэти уһулаары оҥоһунна. Тыкаам, тыытыма, Биһигини мэһэйдээбэт буолбат оҕонньор ааттаспыттыы саҥарда. Мэһэй диир, үс үйэ тухары өрө көрдөрбөтөҕө, билигин бэйэтин Хабырыыс быыл буолбут араамалаах мэтириэти тоһоҕоҕо иилиллибит быатын быһа тарта, муостаҕа умса бырахта. Аҕата бэйэтэ бэйэтин умса бырахпыттарыныы дьигиһис гынна: «Сүрэ бэрт, айыы! Бэйи мин кинини бэйэм утуйар хоспор баҕар, баҕар ыраахтааҕы иккиһин эргиллиэ диэн куттанаҕын дуо? Араас барыта буолуон сөп». Оҕонньор мэтириэт быатын быылын үрбэхтээт, утуйар хоһугар кыбынан киирдэ. Таһырдьа тээллэрии саҥата ньамаланна. Күрүө намыһахты барытыгар мин буруйдаах буолан истэҕим. Хата бу көҥүл саҕана кырбанан хааллым. Урут да кырбыыллара, билигин да кырбаан эрдэхтэрэ. Ыраахтааҕы уһуллубут диэн тугу туойаллар? Ким эрэ саба саҥарда. Чэ, баллырҕаама, эдэр тойоммут тыыннааҕыттан үүрүөххүн билимнэ. Ото ол тыыннаах буоллаҕына бэрт буоллаҕа дии. Ону киһини уолуктаабакка даҕаны тииҥ оноһон көрдөөбүтүгэр дылы. Ньаамырҕаама, Били куолас эмиэ саба саҥарда. Оҕонньор утуйар хоһуттан таҕыста, туох эрэ буруйу оҥорбут киһилии уолун сирэйин саба таба көрбөт. Аҕаа, дьоммут уоскуйбуттар быһыылаах. Иккиэн күүлэҕэ таҕыстылар. Аҕата бастаата, тээллэрии оҕуһу булгута сатыыр. Илиитэ титирэстээн сатаабат. Саадьаҕай от ат оҕус бурҕалдьы сүүрэриттэн сыҥааҕыттан иҥнэн баран кыыһыран муннун буоһурҕатта, төбөтүн быһа илгиһиннэ. Оҕуһу да сатаан булгуруппат эрээри кылаат көрдүүр ааттаах, тыыннаах киһини абааһыга балыйарыгар эрэ бэрт, тойон киһи мөхпүтүнэн барда. Тээллэри соҕуһун дьэ булгутан күрүө тоһоҕотугар быатын баайарын оннугар аттыгар даллайан турар уол илиитигэр баайаары сарбана. Бу тээллэри үстүрүт иирбит, оҕуһу мин илиибэр баайара ачарыста. Бэйэҥ атаххар баайын. Уол өс саҕа буолла, Хабырыыс гыммакка күлэн тоҕо барда. Ол күлүүтэ тыҥааһыны сымнатта. Күлэн ымаҥнаһа-ымаҥнаһа балаҕантан хас да хамначчыттар таҕыстылар, Ылдьаана эрэ көстүбэтэ. Тээллэри дьэ өй булан оҕуһун бурҕалдьы аралыгар баайда. Тойон киһи уолун Хабырыыһы илиититтэн харбаан ылаат, тиэргэн ортотугар диэри сиэтэн аҕалла, хамначчыттар кэриччи көрдө уонна дорҕоонноохтук ыйытта: «Бу билэр киһигит дуо?» Ким да саҥарбата, арай уолчаан сыыһын өрө сыҥта: «Билэр киһигит дуо диибин эбээт, кулуба суостаахтык бардьыгынаата, ырбаахытын тэллэҕин туппахтыы турар аҕамсыйбыт киһи кэлэҕэйдээтэ. Ха-ха-ха-хайда билбэт билиэхпит суоҕай Хабырыыс аатын кыайан ситэ эппэккэ харан хаалла. Хабырыыс, Хабырыыс суруксут, уолчаан чобоотук чаҕаарда. Билэн бөҕө буоллаа дии, Хабырыыс суруксут дииллэр. Итинтэн эр ылан лээһэйбит суон киһи уолчаан тылын хатылаата. Билэн бөҕө буоллаа дии, Хабырыыс суруксут. Бу мин уолум Хабырыыс илэ бэйэтинэн турар. Элбэх эрэйгэ түбэһэн, сүтэ сылдьан баран көһүннэ. Онон ол-бу сымыйа хобу-сиби төрүт итэҕэйимэҥ, сымыйанан тылгытын ыстыаххыт да, Тойон киһи сутуругун хам суулаата, тээллэри диэки кырыктаахтык көрүтэлээтэ, анарааҥҥы эрэйдээх киэр хайыста. Бары умса көрөн турдулар, уолчаан эмиэ чаҕаарыйда. Көрүҥ эрэ дьон бөҕө иһэллэр, Сиидэркэ уруксут бастаабыт. Хас да хатыы киһи иннигэр Сиидэркэ атын миинэн иһэр дьоннор Хабырыыһы көрөөт тохтоотулар, чугаһыахтарын куттаннылар. Сиидэркэ атын тохтотто, тээллэриис онон туһанан сүүрэн тиийэн дьон кэннигэр саста. Хабырыыс дьон диэки хайыста, аҕатын уруттаан сайаҕастык эттэ: «Күндү биир дойдулаахтарым, мин туспунан ынырык сураҕы итэҕэйэ сылдьаҕыт. Мин уокка умайбатаҕым, хаһан да үөр буолбатаҕым. Эһиги хараҥаҕытынан туһанан, сорох дьон соруйан итинник сымыйа сураҕы тарҕаппыттара. Дьон сирэй-сирэйдэрин көрүстүлэр, сорохтор кэтэхтэрин тарбаннылар, Сиидэркэ хорсут бөтүгүрээтэ. Этэриҥ эттиҥ да соччо, билигин да эн туохтаа, куоракка киирэн саҥа сууттартан сурукта ылан таҕыс, оччоҕо дьиҥнээхтик итэҕэйиэхпит, олус өйдөөх сүбэни булбут киһи курдук киэбирэ тутунна. Акаарыт. Тыыннаах бэйэтинэн ордук туох сурук нааданый? Тойон киһи тулуйбакка ордоотоото. Көҕөччөр ат ходьох гыммытыгар Сиидэркэ ыҥыырыттан суулла сыста. Бэйи эн тойон киһи наһаа бардьыгынаама, билигин атын кэм. Саҥа сууттар билинэ иликтэринэ, кинини биһиги да дьиҥнээх киһинэн билиниэхпит суоҕа. Сиидэркэ инньэ диэт саамай сөптөөҕү эппиттии өттүк баттанна, хантан эрэ хара чөөчөөн баар буола түстэ. Хоҥ мэйии, тыллаахпын диэн тыллаһа турдаҕын, эһиги түҥ хааһахтар ити акаар тылын итэҕэйэн тыыннаах киһини абааһы буолуо диэн дьигиҥнэһэ тураҕыт дуо? Хара чөөкөөн инньэ диэт Хабырыыска утары хааман тиийэн илии тутуста. Хабырыыс хараҕыттан уу-хаар баста. Хор биир өйдөөх киһи баар эбит, Хабырыыс итинник саҥа аллайбытыттан кыбыһыннылар. Биир-биир кэлэн Хабырыыстыын илии тутустулар, тээллэриис соҕотоҕун хаалла. Алын уоһун ытаары гыммыттыы тэллэттэ Хабырыыска өкчөрүйэн тиийэн сөһүргэстии түстэ. «Хабырыыс, оҕом, хоргутума, хараҥам бэрт буолан». Хабырыыс кинини икки окумалыттан улаат туруору тарта: «Тур, мин абааһы буолбатахпын, ити үөрэхтээх киһиэхэ суруксут Сиидэркэҕэ өйдөт. Тээллэриис Сиидэркэ диэки хайыста. Сиидэркэ, куттаныма, кини мин алҕаһаан. Суруксут Сиидэркэ атыттан түстэ, атын суларын аттыгар турар киһиэхэ туттараат Хабырыыска чугаһаата, сис тутунна, төбөтүн кыҥнатта. Манна барыбыт киһилии таҥастаахпыт, эн, эн эрэ хара таҥастааххын, хоруо курдук. Тойон киһи маҥайа түһээт Сиидэркэни кулгаах тааска сырбатта, Сиидэркэ хотуурга быһа охсуллубут эрбэһиннии сууллан түстэ. Саамай сөп хара чөөчөөн үөгүлүү түстэ. Дьон соһуйан куттанан им-дьим турдулар. Сиидэркэ ынчыктаат кулгааҕын саба туттубутунан туран кэллэ. Сирэйэ буор буолбут, уоһун хаанньаппыт, тугу эрэ этиэх курдук ыҥырҕаат, тойон киһи суостаах хараҕыттан куттанан кэннинэн чинэрийдэ. Атын үүнүн тэһиинин харбаан ылаат, мииннэ уонна өттүккэ тиҥилэхтээтэ, айан суолун устун сиэллэрин бурҕачыта турда, бары кинини кэнниттэн кэлэйбиттии одуулаатылар. Тойон киһи сутуругун имэриннэ, кыбыстыбыттыы кытаран хаалла. Төрдүс. Тойон киһи эдэригэр түстэ. Туттара-хаптара уруккутугар майгылаата, Ылдьаана уруута эргэлээх харахтаах Ылдьаа диэн уолун уолунан Сиидэркэҕэ кирдээх сиитэс былааты ыытта. Күүстээх соҕустук далайбытым, кулгааҕа ыалдьыбыта буолуо, кулгааҕын саба бааннын. Дьиибэҕэ тиллэр Ылдьаа ымах гына түһээт Сиидэркэҕэ тэбиннэ, күөс бастыҥынан сүүрэн аҕылаан-мэҕилээн кэллэ, тойон киһи иннигэр остуолга толору кутуллубут күллээх туос мэһэмээни уурда уонна чобоотук чаҕаарда. Сиидэркэ эйиэхэ бу ыытта, иирээки ампаарыгар бэйэтэ умаппыт уолун күлэ, кэриэс гынан ууруна сырыттын, сотору өлөрө буолуо, хоруобугар угуннун диир. Тойон киһи сирэйэ күл курдук буолла олорбохтоон ыйытта: «Мин былааппын баанна дуо?» Хайыта тыытан кэбистэ, туохпун эрэ соттуом диир. Кулуба түөһүллэн туран сис туттан саалаттан устун дьаар бахтаат уонна Ылдьаа төбөтүн имэрийдэ. Биир суолу оҥордоххуна оҕобор кулун бэлэхтиэм. Иккиэн чуулааҥҥа киирэн тугу эрэ кигистилэр, чуулаантан Ылдьаа ыгыста-ыгыста күлүмээри айаҕын саба туттубутунан таҕыста уонна ханна эрэ элэс гынна. Тыа сиригэр ыаллаах алаастарга сурах-садьык хоп-сип олус түргэнник тарҕанар. Сиидэркэ Һоруксут ампаарга утуйа сыттаҕына түүн ким эрэ буутун икки ардыгар кытарбыт чоҕу кыбыппыт үһү. Итиннэ Итини истэ-истэ дьахталлар иэрийэ-иэрийэ эр дьону чохчойо-чохчойо күлүстүлэр. Сиидэркэ хас да хонукка дьиэтиттэн ханна да быкпата. Уокка сиэттэххэ туттуллар туох эрэ оҕунуоҕун Огдооччуйа эмээхсинтэн ылларбыт сураҕа иһилиннэ. Биирдэ тойон киһи уонна Сиидэркэ ойуур ыллыгар сатыы көрсө түстүлэр. Кулуба үөннээхтик сонньуйаат ыйытта: Ахтатыгар кутургуйа тахсан хаампат буолбут диэбиттэрэ, хааман ахчаҥнаан иһээхтиигин дуу, Сиидэркэ чоххо баттаабыттыы кытаран хаалбыта. «Үҥсүөм!» диэн Элиэттэн куттаммыт дьабарааскы курдук чардыргыы түспүтэ. Арба күн ыраахтааҕыга үҥсэриҥ буолуо, кэбис, чугастыы ыспараанньык тойоҥҥо үҥсээр, кинилэргэ мин илдьиппин тиэрт, Маны иһиэтиннэр, кулуба атыыр хокуосканы чоротон көрдөрдө. Сиидэркэ ырдьах гынаат оҕонньор токур ортоку тарбаҕын сыыһа хабан кэбистэ. Хара Чөөчөөн арыт ыкса киэһэ отуттан төннөн иһэн Хабырыыска таарыйар. Хабырыыс аҕатын кытта бииргэ саалаҕа утуйаллар, аҕата уолун бэйэтиттэн араарбат, күнүс уола кинигэ аахтаҕына аттыгар олорор. Биир ардахтаах киэһэ уруккутунааҕар эрдэ соҕус Хара Чөөчөөн атаһыгар киирэн кэллэ, оҕонньор утуйар хоско ороҥҥо тиэрэ түһэн сытар, Хабырыыс саалаҕа соҕотох. Хара Чөөкөөн Чөөчөөн өртөн хаһаана сылдьыбытын ыйыталаһарга дьэ тоҕоостоох түгэн түбэстэ. Олоппоско олороот дьиппинийэ-дьиппинийэ эттэ: «Хабырыыс суруксут, кулун тутарга Дьокуускайга үс уокурук баанайдарын улахан мунньахтара буолан ааспыта. Кулгааҕым уһугунан иһиттэхпинэ, онно сир боппуруоһа эмиэ көрүллүбүт буолуохтаах. Урукку тойоттор куомуннара сир боппуруоһун Көрүмээри гыммыттарын большевиктар туруорсаннар көрүллүбүт этэ. Итини большевиктартан бэйэлэриттэн истибитим. Ол аата кырдьык эбит буоллаҕа. Онно сири саҥалыы тэҥник үллэстэргэ уураах тахсыбыт буолуохтаах. Оннук уураах тахсан турар. Хор, дьэ бу истиэххэ үчүгэй, ол уураах тоҕо туолбатый? Хабырыыс туох да диэн булбата утуйар хоһуттан аҕата ыараханнык үктэнэн таҕыста, хара чөөчөөнү хатыылаахтык одууласта. Ол уураах биһиги тыыннаахпыт тухары олоххо киириэ суоҕа. Ол биһиги диэн кимнээҕи этэҕин, хара чөөчөөн өрө хабан ылла. Биһиги диэн саха сис дьонноро, бас-көс дьонноро. Былаас уларыйбыта, систэр сискит булгуруйара уолдьаста. Билигин да сис сиһинэн бас баһынан хаалла, былаас уларыйда диэхтиигин миигин кулубабыттан ким да уста илик. Киһи ырбааҕытын уларыппытын да иһин бэйэтэ бэйэтинэн хаалар курдук барыта син орун оннугар хаалта. Бу туох абатай, кулуба уруккутун курдук киэбирэр Баһа суох туох да суох, тойоно суох былаас эмиэ суох. Бу улууска миигиттэн ордук ытык киһи ким баарый? Эн дуо? Мин оннубар кулубалыырыҥ холооҥ ини, күнүнэн күлүүгэ барыаҥ. Тойону отунан-маһынан оҥорботтор, тойон куруук наада. Бу да былааска тойону син биир тойон курдук тутууһуктар. Сиргитин син биир ылыахпыт. Көрүөхпүт, сирбин биэриэм кэриэтэ. Бардам Одунчаанап кулуба, кулубалыырыҥ син биир уурайбыта, бу уолгун ытыктыырым бэрт буолан быһа-хото саҥарбаппын, кэпсэтэр кэм бүгүҥҥүнэн бүтүө суоҕа. Саанаҕын дуу? Хабырыыс иэдэстэрэ ити-ити гыннылар. Аҕаа, мин өлбүгэ сирбин эн туһана олорор инигин? Туһанымына, эн миигиттэн арахса иликкин. Мин бэйэм өлбүгэ сирбин хайдах баҕарар дьаһайарым көҥүлүм ини. Мин ону утаран эрэбин дуо? Миэхэ анаабыт сириҥ ханна баар? Кутуйах тумуһаҕын анныгар мааны сир. Хара чөчөөчөөн, бырастыы гын, Лэгиэнтэй, сарсыҥҥаттан кутуйах тумуһаҕын аннын охсубутунан бар. Баһыыба хабырыыс суруксут. Хара Чөөчөөн оҕонньор утарыа диэн таһырдьаны былдьаста, оҕонньор соһуйан бэркиһээн тылыттан матта. Хабырыыс быһыытын-таһаатын билэрэ бэрт буолан, өрө оргуйан турбата, кыатанна, арай сирэйэ сирэйэ хараара баланыйда: «Ити хара ыкка хаарыан сиргин сыалаах эт курдук босхо быраҕан биэрдиҥ дуо? Аҕа, иккиэҕи бэйэбитигэр эн да өлбүгэҥ сөп буолуо» Оҕонньор тугу да саҥарбата, утуйар хоһугар төттөрү киирдэ, ыараханнык үөһэ тыынара иһилиннэ. Харсыныгар уола утуйа сыттаҕына оҕонньор ааттаах эрдэ турда, тыаһа-ууһа суох таҥнаат дьиэтиттэн таҕыста. Кутуйах тумуһаҕын анныгар хара чөөчөөн хайа-сахха охсо сылдьар, биир эргиири оҥоро охсубут киэҥ сир арыылаан ылбыт тойон киһи кинини күөйэ барда, атаҕын аччаччы тэбинэн уҥа илиитигэр чыначчы ыараҥната-ыараҥната күүтэн турда. Хара Чөөчөөн бу охсон куоһурҕатан кэллэ оҕонньорго ыга кэлээт дьэ көрбүттүү даллайбытынан тохтоон турда, төгүрүк хара сирэйэ эбии хараарда. «Тоҕо суолбар тураҕын туораа, тыыннаахпар туоруом суоҕа, алдьархай тахса илигинэ эрдэтинэ хантан мантан киэр буол». Хара Чөөчөөн өр эр хаанын киллэриннэ далайаары ытыһыгар силлэннэ ол гынан баран оҕонньор уоттаах хараҕыттан дьулайда тойон киһи аата тойон киһи үлэтигэр ким да утары көрбөтөх оҕонньоро оннооҕор улуу ойуун иннин ылбыта хара чөөчөөн сиргэ иһиллээтэ тойоттоор эһиги ииҥҥит эрэ буоругар хараххыт туолуо сириҥ буорун хараххар таптай сиэ Хотуурун сүгээт бэйэтин ыарҕалааҕын диэки батыаҥкалаата, тойон киһи кэнниттэн хаһытаата: «Бу, бу тайаҕынан сискэр ыаллаабатахпытына хомойо хааллым, ыаллаабатахпыттан хомойо хааллым. Бэйэбин син илик бэйэбин сиириккинэ мин сиирбин сиэн суоҕа, Хабырыыска үҥсүөҥ да сэрэн». Хара Чөөчөөн Хабырыыска тугу да эппэтэ. Хабырыыс Огдооччуйа эмээхсини көрсө барда. Эмээхсин саас ньургуһун барыаҕыттан ыла ыалдьа сытар, мунна кырыыламмыт, Хабырыыһы көрөөт төрөппүт уола кэлбитинии үөрдэ, үөрүүтүттэн туран кэллэ, бэл алаадьы астаата. Оҕом, баҕар, мин илиибиттэн аны аһыаҥ суоҕа, бэйэм астаан аһаппытым астык, күһүөрү сайын хатыҥ сэбирдэҕэ алаҥха буолуута өлбөтөхпүнэ аны да барбахтаһыам. Оҕонньорум Күөкэс ууска барбыта, тыыннаах Эрдэтинэ хоруоппун уус киһиэхэ оҥотторобун, салаҥ киһи баллырдаабыт хоруобугар сытыахпын баҕарбаппын. Тайҕа оҕонньор тыыннаах дуу, кур бэйэтэ кубулуйбат, таһырдьа көмөр көмөрдүүр. Ол туох көмөрүн бэлэмниир? Ииммэр көмөр куттарыам, ону эрдэтинэ бэлэмниибин. Туоһу бэйэм хастаабытым. Ол туох туоһуй? Хоруоппун туоһунан эрийтэриэм уонна ыаһатыам. Ыаһы эмиэ бэйэм бэлэмнээбитим. Муударай эмээхсин холкутук, күннээҕи дьыала курдук өлөргө бэлэмнэнэн эрэр эбит. Сорох дьон өлөллөрүн эрдэттэн билэллэр, ол биллэхтэринэ эрдэттэн тэринэллэрэ айыы буолбатах, дьону түбүгүрдүмүөхтээҕэр бэйэ санаа хоту бэлэмнэнэн кээспитэ астык, олох уонна өлүү аҕыс балыстыылар. Хайалара аҕаһын, хайалара балыһын ким билиэ баараай, олоҕу таптыыр киһи өлүүнү үөҕэ көрсүөн сатаммат. Тоҕо? Өлүү буруйа суох, хата олоххо суол солуур, олох барахсаҥҥа истиҥник махтанабын, оттон өлүү хотуҥҥа чуумпутук сүгүрүйэбин, кини миигин эрэйдээбэккэ эрэ илдьэ барарыгар көрдөһөбүн. Огдооччуйа сыттыкка өйөнөн олорон Хабырыыһы алаадьылаах чэйинэн күндүлээтэ, бэйэтэ биир ыстакаан сүөгэйдээх чэйи эрэ истэ, Хобороос туһунан тугу да ыйыппата, барытын өтө көрөр, сэрэйэр, баас хаҕын хастыы тардар ыарыылааҕын билэр. Үс хонуктааҕыта дьикти түүлү түһээтим. Түһээтэхпинэ халлаан ортотунан хайа баран хаалбыт, хайа барбыт сиринэн кыһыл хаан таммалыыр, аҥаар өттө хабыс-хараҥа, аҥаар өттө сып-сырдык. Күн кылбайа тахсан эрэр, хара таҥас бүрүөһүннээх сүүнэ улахан хоруобу кыабакалаах бараннар халлаан диэки өрө тардан таһааран эрэллэр, тимир кыабакаҕа аалыллан хоруоп хаачыгырыыр, кыычыгырыыр, биэтэҥнии-биэтэҥнии сиртэн улам үрдээн халлааҥҥа өрө тахса турда. Аллараа сир түгэҕэр кимнээх эрэ энэлийэр, ытыыр, суланар саҥалара бөҕө аймана хаалла. Үйэ уларыйаары гынна. Уот иннигэр олорооччулар суол ааныгар олоруохтара, суол ааныгар олорбуттар уот иннигэр көһүөхтэрэ. Тукаам, Хабырыыс, өйдөөх киһи буоллаххына баттаммыт үктэммит өттүн тутус, Билигин кинилэр күннүркү үйэлэрэ үүннэ. Саҥа былаас атаҕар туруор диэри элбэх мөккүөр тахсар тахсара, элбэх хаан тохторо буолуо. Уол оҕо чулуута онтон чаҕыйыа суохтааххын, мөккүөр үөһүгэр сылдьыахтааххын. Сотору көрсө кэлиэх буолан Хабырыыс дьиэлээтэ. Истиҥник саныыр эмээхсинэ өлөн эрэриттэн улаханнык мунчаарда, Огдооччуйа оронугар олорон түннүгүнэн одуулуу хаалаахтаата. Үчүгэй дьон аҕыйахтар, кинилэр суох буолан хаалаллара олус да ыарахан, наһаа да хомолтолоох. Кинилэри аһыйар былыр-былыргыттан саха чуумпу алаастарын кэрии тыалара санньыардык, нүһэрдик суугунууллар дуо? Халдьаайы саҕатыгар синньигэс буруо тунаарар, бука, тайҕа онно көмөр көмөрдүүрэ буолуохтаах. Кырдьык умуллан эрэр уот аттыгар оҕонньор утуйа сытар. Эргэ тууйаһы сыттык курдук сыттаммыт, ынах олооччута уһуллан аттыгар уурбут, улахан туос тымтайга тобус-толору көмөр чох хааланан турар. Ол аттыгар тимир күрдьэх сытар, Хабырыыс атаҕын тыаһын истээт, сэргэх оҕонньор олоро түстэ. Хоруо буолбут сирэйин туора-маары сотунна уонна дьэ билэн мичээрдээн тииһэ атыҥыраата. Хабырыыс, дорообо, эйигин саныы сытан утуйбутум. Көмөрдөөх тымтай диэки көрөөт курус гынна. Огдооччу эмээхсиҥҥэ сылдьан иһэр инигин кини сорудаҕын толоро сылдьаахтыыбын. Үйэлээх сааспар дьон сорудаҕын толордум аххан ини да маннык ыарахан санньыар сорудаҕы толоро иликпин. Оҕонньор төбөтүн түөһүгэр бүк түһэрдэ. Бу туох тууйаһан сыттанныҥ? Бу дуо, тукаам, бу күн сиринээҕи буор, буор өлүүм. Тойотторум сирдииллэрин оннугар күлүү гынан миэхэ бу биир тууйас буору биэрбиттэрэ. Өлүөхпэр диэри илдьэ сылдьар санаалаахпын. Өллөхпүнэ ол дойдуга үҥсүөм, бу тууйаһы, тууйаһы туоһу оҥостуом. Саҥа былаас буолла эн курдуктар сотору сирдэниэхтэрэ. Сэмээр ону күүтэбин да туох да биллибэт. Күүппэхтээн баран улуу өһөспөр куорат саҥа сууттарыгар үҥсэ киириэм, бу хара буор симиллибит тууйаспын остуолларыгар ууран биэриэм, саҥа тойоттор тугу да дииллэрин тугу дииллэрин истиэм. Өссө туох омуннааххыный? Туох ханын кэлээхтиэй? Ээ, арба быйыл биһиэхэ икки бастаах чиччик торбос төрөөтө. Түүн кистээн манна көмөн кэбиспитим. Кини иинин үрдүгэр бу уот оттобун, Уот барыны ыраастыыр дииллэр, икки бастаах торбоһу урут харахтаабатах суолум этэ. Үйэ уларыйбытын бэлиэтэ буоллаҕа, үйэ уларыйарыгар амтыым кырыыс кэлиэхтээх дииллэр. Ол кырдьыктара дуо? Оҕонньоор, хойгур дойҕоҕу истимэ, итэҕэйимэ. Киһи истибэтэҕин истэр, көрбөтөҕүн көрөр үйэтэ үүннэ, бэл, ыраахтааҕыны устубуттар дииллэр. Аһыйбат инигин? Тоҕо аһыйыамый, кини миигин абыраабатаҕа, бу да былаас абырыы илик, бэйи, хайыыр, көрөн иһиллиэ. Чэ оҕонньоор, кэлин кэлэ сылдьыам, этэҥҥэ сырыт. Эн бэйэҥ этэҥҥэ сырыт, тукаам, төһөҕө даҕаны үрдүк, көнө маһы тыал ордук мускуйдар мин курдук куһаҕан намыһах тииттэр охтон биэрбэттэр. Хабырыыс баран иһэн алаас сыырын чабырҕайыгар Огдооччуйа эмээхсин салама ыйаабыт аар хатыҥар тохтоото. Сэттэ халаалаах мааны хатыҥ барахсан айыы санаа курдук амарахтык суугунуу турар, туоһунуун кыталык кынатыныы кылбаа маҕан буоллаҕа. Сибилигин сапсыммахтаан айыылаах сиртэн араҕан кири-хоҕу билиммэт, ыраас халлаан диэки кылбаҥныы дайа туруох айылаах. Суох иҥэ буортан араҕыам араҕыан баҕарбат, киниэхэ дириҥник, кытаанахтык силис тардыбыт. Кини бу сири таптыыр, бу сир айыытын, үтүөтүн сорун, дьолун барытын ылынар, сөрүүн сүмэтин кытта оборон ылан этигэр-хааныгар иҥэринэр. Айыыны өйдүүр буолан үтүө санаалаах, сору билэр буолан дьолу күндүргэтэр. Алаас аайы маннык ытык хатыҥнар лаглаһан тураллара сүрэҕи бүтэйдии үөрдэр, кэрэҕэ, үтүөҕэ эрэннэрэр. Огдооччуйа саас хаар ууллаатын кытта бу хатыҥар тахсан салама ыйаабыт, кыһыл, күөх өрбөх кырадаһыннара кубарыйа иликтэр, тыы, хатыҥ анныгар хайдыбыт хамыйах умса быраҕыллан сытар. Огдооччуйа салама ыйаан баран түөрэх быраҕар идэлээх, бу сырыыга түөрэҕэ умса түстэҕэ. Онтон абатыйан хамыйаҕын хайа үктээт итиннэ хааллардаҕа. Хор мантан тус арҕаа ол тумуһах саалыгар бэйэтин туһугар эмиэ ураты тиит үүнэн турар. Ойуун баттаҕын курдук арбаҕар лабаалаах, абааһы уолун соҕотох илиитин санатар соҕотох куурбут лабаата тус хоту диэки тобулу ыйар. Ким эрэ, хаһан эрэ киниэхэ кэрэх ыйаабыт. Баран көрүөххэ Кэрэх. Түөрт атаҕа чокуллан хара маҥаас сылгыны бүтэйдии сүлэн баран бүтүннүү ыйаан адаарытан тураллара көрүөххэ тоҕо дьулаанай. Бу Хабырыыс дэриэтинньик үөрүн алыкылаары ыйаабыт кэрэхтэрэ буоларын Хабырыыс хантан билээхтиэй. Огдооччуйа эмээхсинтэн кистээн дэриэтинньик уйалана сылдьыбыт дьиэтин чугаһыгар иккис кэрэҕи ыйаабыттара. Саас салама Ыйыы тахса сылдьан ону түбэһэ көрөөт Огдооччуйа соһуйан бэркиһээн дьиэтигэр көҕөрө өлөн төннүбүтэ. Ол киэһэ ыалдьан охтубута, онтон ыла өрүттүбэт. Саламалаах хатыҥ уонна кэрэхтээх тиит, өлөн эрэр үйэ икки кэрэһиттэрэ. Сайыҥҥы хонуктар биллибэккэ ааһан истилэр, тыа сиригэр туох да улахан быһылааннар буолбатылар, арай кулуба күрүөһүт атыыр оҕуһа өһөөбүт курдук Сиидэркэ суруксут тиитигэр күрүөһүлээн киирэн быйыл саҥардыы буоһаммыт бургунаһын хатылаан кэбиспит. Сиидэркэ дьахталлар ыһыытаспыттарыгар дьиэтиттэн сүүрэн тахсан оҕуһу күрүө тоһоҕоһутунан харса суохтук эттээбит, оҕус кыыһыран Сиидэркэни муоһунан иилэн ылан күрүө нөҥүө бырахпыт. Сиидэркэ биир ойоҕоһо тостон дьиэтигэр сытар. Кулуба араастаан кырыыр, үөҕэр, саанар сураҕа иһиллэр. Кулубаны. Кулуба онтон эрэ кыһаллыбат. Маһынан төгүрүк мэтээл курдук оҥорон баран оҕуһун муоһугар эриэн ситиинэн иилэн кэбиспитин көрөннөр Сиидэркэҕэ дьон дьээбэлээхтэрэ тыллыы оҕустулар. Эйигин кэйбитин иһин эбиитин бургунаскын саакка киллэрбит манньатыгар кулуба оҕуһун муоһугар мас мэтээл ыйаабыт, наҕараадалаабыт. Аҕыйах хонон баран кулуба көмүс ураанньык диэн кырдьаҕас тапталлаах ата сүтэн хаалла. Тойон киһи хамначчыттарынаан хас да күн көрдөөтүлэр да булбатылар. Кулуба иһигэр ас киирбэт буолла, мэктиэтигэр эмиэ кырдьыбыт көрүҥнэннэ, балаҕан ыйа саҥа үүммүт киэһэтигэр тээллэри ис хараҕын муҥунан көрөн кэлэн кулубаҕа тыллаата. Дьэ сүрдээх суолу көрдүм. Эмиэ кулуба ордоотоот тээллэрииһи уолугуттан харбаата, аан дьиэҕэ иккиэйэхтэр эрэ. Таҥара баарына бу сырыыга кырдьыга этэбин. Сымыйалыаҥ да чээтэ оҕус, тугу көрдүҥ? Эн көмүс ураанньыгын били эһиги удьуор көмүллэр тумуһаххытыгар, кэбис бэйэҥ баран көр. Тойон киһи тээллэрииһи ыытан кэбиһээт, сэлээппэтин да кэтэр бокуойа суох тумуһахха киирдэ барда. Тыллаабыт манньабар саатар биир хамса табах биэрсибэтэ, хор баттаммыт куруук наар аанньа баттанар, тээллэрии суоһун иһигэр ботугуруу-ботугуруу өтөҕүн быста. Били Хабырыыс оннугар мас эмэгэтэ көмпүт ииннэрин үрдүгэр көмүс ураанньык барахсан иһэ сараччы үллэн түөрт атаҕа адаарыйан сытар. Хараҕын хайы-сахха суордар оҥон сиэбиттэр, сыттыгынан иһин дьөлө быттыгынан иһин дьөлө тоҥсуйан очоҕоһун субуйбуттар, хайдах манна кэлэн өлбүтэ биллибэккэ хаалла, Сиидэркэ оҥоһуута буолуо диэн сэрэйдилэр. Балаҕан ыйын ортотун эргин Сиидэркэ саҥа күрүөлээбит кэбиһиилээх ото умайан хаалла. Кулубалаах Сиидэркэ хардарыта үҥсүү түһэрдилэр да куораттан туох да хоруй биллибэтэ. Арай бу быһылааннаах кэм саҕана кинилэр кыра дьыалаларынан дьарыктанар соло суох диэн мировой судьуйа илдьиттээбит. Тойон киһи тапталлаах атын тумуһахха ити иин хастаран киһилии көмнө күрүөлэттэ, сиэриттэн аҕыйах сүүмэҕи кырыйан ылан утуйар оронун үрдүнэн тоһоҕоҕо ииллэ. Хабырыыс биирдэ куораттан сурук тутта Ыраайаттан. Ыраайа тиэтэйбиттии адаархай буочаранан суруйбут: «Мне мой не мой аҕыйах хонуктааҕы тоҕоҕо куоттардым. Хааным тоҕо барда, туругум куһаҕан, врач сатаатар, саататар да бэйэм эрэлим суох. Бу суругу туттун да, көрсө киирэргэр көрдөһөбүн, баҕар тыыннаахпын баттаһыаҥ, эрдэттэн бырастыылаһабын, эн дьоло суох ырайаҥ. Хабырыыс түүннэри аҕатын быйыл айааһаммыт соноҕоһунан куораттаата. Бэһис Ырайа хоһун түннүгэ маҥан штора сабыылаах, Хабырыыс ону маҥнай бэлиэтии көрдө: «Иэдээн» диэбиттии кэлииккэ аана кыыкыначчы кыыкынаан аһылынна, Хабырыыс иннинэн хара куоска кутуруга субуруйан ампаар диэки сиэлэн ааста, кэннин хайыһаат ньааҕынаата. Бити билгэни итэҕэйбэт эрээри, онтон бу сырыыга этэ тарта. Киирэр аан Кэннигэр иһиллээн турбахтаата уонна дьэ сэрэйэн арыйда, саалаҕа ийэлэрэ эмээхсин кириэһилэҕэ маҥан платогунан хараҕын уутун соттор, синньигэс сыаптаах кыһыл көмүс сүрэҕи түөһүгэр көтөөрү гыммыт тоноҕосчу курдук ибигириир. «Хайдаҕый?» Хабырыыс сибигинэйэн ыйытта. Ийэлэрэ тугу да саҥарбата, баһын быһа илгиһиннэ уонна утуйар хос диэки ыйда. Утуйар хостон эмп хабархай сыта саба биэрэр, Хабырыыс олус сэрэнэн ааны сэгэттэ, Ырайа сирэйэ саҥа түспүт хаарынан чөмөхтөөн оҥоһуллубуттуу куп-кубархай, сирэйин бары омооно чочуллубукка чуолкайдаммыкка дылы. Хараҕын симпит, көҕөрбүт халтаһалара биллэр-биллибэттик ибирдииллэр, илиилэрин оронугар сэниэтэ суох уһаты бырахпыт синньигэс харылара таба чоҥкутун санаталлар. Аан кыратык тыаһаабытыгар хараҕын астаах хараҕын харатын түгэҕэр симик кыым кылам гынна, хатырбыт уостарынан сэгэттэ. Хабырыыс Өр да буоллуҥ Хабырыыс кини иннигэр сөһүргэстээтэ, төбөтүн оргууй түөһүгэр уурда, үрүҥ, атылаас биэтэстээх куба түүтэ суорҕан бүтэй, Ырайа сүрэҕэ сылайбыттыы симиктик тэбиэлиирэ биллэр. «Ырайа, сэгэрим, хайдах?» Ырайа курустук сонньуйаат, сэниэтэ суох эттэ: «Сирэйгин көрдөр». Хабырыыс төбөтүн өндөттө, кэргэнэ кини сирэйин санньыардык да одуулаан сытта. Эн дьоло суоххун, мин эмиэ, аҕаларбыт айыыларыгар. Ырайа дьоллоох буолуохпут, эн үтүөрүөҥ. Ырайа төбөтүн быһа илгиһинэ суох. Миигин саататыма, бэйэҕин эмиэ. Итэҕэйбэппин. Оҕо баҕар куоттун, эн эрэ. Хабырыыс, тулуй, мин наар бэйэбин буруйданан, миигин кинини Бырастыы гын Хабырыыс харахтара харах уутуттан бүөлэннилэр, иннигэр үүт курдук тумаҥҥа кэргэнин сирэйэ ый курдук кубарыйан көстөргө дылы гынна. Суорҕан бүтэй Ырайаны кууспахтаата уонна харан ыла-ыла үлүгүнэйдэ: «Ырайа, чыычааҕым, барытын бырастыы гынабын, миигиттэн барыма». Ырайа көҕөрө туналыйан көстөр тарбахтарынан Хабырыыс баттаҕын имэрийбэхтээтэ уонна сибигинэйдэ: «Убураа, бүтэһик төгүл». Хабырыыс нөрүс гынаат нарыннык им-дьимник доҕорун хатырбыт уоһуттан убураата, ким эрэ санныттан сэрэнэн тарта, сөп буолла, кини һылайда. Көмүс кылдьыылаах ачыкылаах кырдьаҕас киһи турар, маҥан баартыктаах, луохтуур быһыылаах, Хабырыыс саалаҕа хайдах тахсыбытын билбэтэ, икки илиитинэн төбөтүн хам туттан, тоҕонохторунан тобуктарыгар тирэнэн, нөрүйэн былыргы кириэһилэҕэ мас эмэгэттии хамсаабакка олордо. Эркиҥҥэ чаһы биир кэм таһыргыыр, төһө өр итиннэ олорбута буолла, утуйар хостон луохтуур күлүк курдук үөмэн таҕыста, ачыкытын уһулан, тааһын маҥан платогунан кичэллээхтик сотто уонна бүтэҥитик эттэ: «Барыта бүттэ». Дьиэ үрдэ куобахха саба түһэр модьугу курдук сабырыйан эрэрэ Хабырыыс нашатырный спирт аһыы сытыттан өйдөннө, үрдүгэр кырдьаҕас луохтуур нөрүйэн турар төбөтүн быһа илгистэр: «Ну и нервы у этого молодого человека! Ырайа, Ырайа хайдаҕый?» Луохтуур кытаанахтык өтөрү-батары көрүтэлээтэ: «Барыта өйдөнөр курдук эппитим, кытаат, эр киһи буол!» Хабырыыс луохтуур утарыласпытын үрдүнэн дивантан ойон турда, итирик киһилии тэмтээкэйдээн утуйар хоско киирдэ. Ырайа кини Ырайата утуйбут курдук быар куустан оронугар сытар, икки илиитин бэгэччигинэн кыһыл солко лиэнтэтин холбуу баайбыттар, уһун кыламанын уһугар соҕотох харах уутун таммаҕа дьикти баҕайытык дьэрэлийэр. Мап-маҥан сүүһүгэр сахсырҕа түстэ, кинини үргүтээри Хабырыыс кэргэнин сүүһүгэр ытыһын сыһыары тутта, муус курдук тыбыс-тымныынан хаарыйда, Ол тымныы сүрэҕин хаарыйарга дылы гынна, илиитин эһэ охсон ылла, муостаҕа нукус гынан сөһүргэстээтэ. Ырайаны Бүлүү өрүһүн үрдүгэр бэс чагда быыһыгар көмнүлэр, көмүүтүгэр дьон бөҕө ыһырытта, арай аҕата суох. Үрэх баһыгар көмүһү, түүлээҕи эккирэтэ сылдьан соҕотох кыыһа суох буолбутун сүрэҕэ да сэрэйбэтэ буолуо. Хабырыыс үс хонук устатыгар түүл-бит курдук сырытта, Ырайа сыттыгын анныгар кэриэс сурук хаалларбыт, аҕатын маҕаһыыныгар баар ас, таҥас аҥарын тиэргэҥҥэ чөмөхтөөллөрүгэр төһө кыалларынан ол онтон баҕалаахтар сүгэн баралларыгар эппит. Ийэтэ кыыһын тиһэх тылын хайаан да толороллоругар көрдөстө. Маҕаһыыннарыгар соччолоох ас, таҥас суох буолан биэрдэ, ол эрээри тиэргэн ортотугар хас да дьааһык кирпииччэ чэйи, табаҕы, хас да куул бурдугу, отучча куһуок сиитэһи, торокуону, бэйбэриэти чөмөхтөөтүлэр син киһи хараҕар быраҕыллар баайа. Ол сураҕа куорат дьоно истэ оҕустулар, ким хайа иннинэ тэлиэгэлээх атынан Чуохаан обургу кэллэ, бытархайы кыһаммакка бөдөҥ өттүгэр түһүстэ, тэлиэгэ уйарынан өрөһөлүү кыстаата, онтун кэргэнэ турдаҕына Хабырыыс кини санныгар илиитин уурда: «Атаһым Чуохаан, тэлиэгэлээх кэлбитиҥ үчүгэй, хас да ыалга сылдьан ааһыахпыт. Бай ол тоҕо? Кинилэр эмиэ тииһинниннэр эбээт» Чуохаан хата мөккүһэ барбата. Маҥнай Даайа эмээхсиҥҥэ тиийдилэр, Хабырыыс Чуохааны кытта көмөлөөн биир куул бурдугу, икки дьааһык чэйи уонна табаҕы, үс куһуок сиитэһи эмээхсин дьиэтигэр киллэрэн биэрдилэр. Даайа туох да диэн булбата, арай иэдэһинэн быыстала суох субуруйар хараҕын уутун сотто-сотто бокуонньук дууһатын айыы таҥара бэйэҥ сырдык саарыстыбаҕар ыл диэн ботугураата. Хас да куорат быстар дьадаҥы ыалларыгар эмиэ итинник ирээттээтилэр. Чуохаан тэлиэгэтэ быһаҕас түһэн истэҕин аайы улаханнык сүүйтэрбиттии өрүтэ уһуутаамахтыыр буолла, тиһэҕэр тулуйбата «Түксү, эрэйбин хааллар» Эрэйэ син додо курдук тэлиэгэтигэр хаалла, онтон үрдүгэр туора олорон дьиэтин диэки хаамтарда, барбахтаат атын муоһатын чиккэччи тарта уонна үөгүлээтэ: «Атаһым Хабырыыс суруксут, кэлин даҕаны маннык үтүө санаалаах баай хотуну кэргэн ылаар, хамыһаар буоллаххына хаарта оонньооһунун көҥүллүүргэ кыһанаар» Хабырыыс кэри-куру дьиэтигэр төннүөн баҕарбата, Уруускайга барда. Уруускай хаҥнайбыт хаптаһын ыыспата, тэлэччи аһыллыбыт, бэйэтэ холуочук олорор, үөлээннээҕин көрсүбүттүү Хабырыыһы ыарыылаахтык ыгыта кууспахтаата: «Эр бэрдэ санааҕын түһэримэ, таҥара баайдаах, уол оҕо дьоллоох, уол оҕо тоҕус үрэх баһыгар толугньаҥ уҥуоҕун туора тутан хаалан баран, онус үрэх баһыгар тиийэн сомоҕо көмүһү булар, киһи хара буолар, ийэ иһэ түһүөҥ дуо, истэххинэ халлаан да хабарҕаҕынан буолуо, кыратык кута түс даҕаны Уруускай курууска аҥара арыгыны иһинэн-таһынан кутта, мин курдук биир тыынынан түһэрэн кэбис. Хабырыыс эрдэттэн сирэйин мырдыһыннараат, биир тыынынан түһэрэ сатаата да чачайда, тыына хаайтарда. Чаас аҥарынан Уруускайы кытта куустуһан олорон хардарыта муҥатыстылар. Бу сир үрдүгэр дьол суох диэн түмүккэ кэллилэр. Уруускай тугу эрэ өйдүү сатаан, сүүһүн мыччыҥнатта, дьэ өйдөөн сыттыгын анныттан мас эмэгэтин хостоото. Бу эмэгэти үөс кумахтан булбутум, дьикти эмэгэт, көр эрэ дьиибэлээхтик имнэнэр курдук, хайаан да дьолго көстүбүтэ буолуохтаах. Миэхэ дьол наадата суох, эйиэхэ эдэр киһиэхэ олус наада. Мэ, бэлэхтиибин. Хабырыыс эмэгэти харбаан ылла, ол иһин да, кыһалҕа ойуун бэлэхтээбит эмэгэтэ, хантас гынаат Хабырыыс холуочук күлэн саһыгыраата. Туохтан күллүҥ? Чахчы киһи күлүөх курдук эмэгэтэ. Көрбөккүн дуо, мара малаҕа сирэйдээх, ыйаастыгас харахтаах. Мин биир билэр киһибин санатар. Бу эмэгэти миэхэ эн бааргар бэлэхтээн тураллар. Но, оччоҕо эйиэнэ эбит, бэйэҥ малгын харай. Суох, мин киниттэн куттаммаппын. Соруйан куруук илдьэ сылдьыам, тугу гынарын көрүөхпүт. Хабырыыс эмэгэти кытаанахтык бобо тутаат, эмэгэт аҥар хараҕын симириҥнэтэн имнэнэр курдук гынна. Эмэгэт Ойууннар акаары буолбатахтар, Хабырыыһы салыннараары баҕар ньиэрбэ ыарыһах оҥороору кыһалҕа ойуун соруйан бэлэхтээтэҕэ. Хабырыыс эмэгэти сиэбигэр угунна. Түүн төбөтө ыараан уһугунна, кини анныгар хаптаһын муостаҕа уруускай утуйан мунна хаһыҥырыы сытар. Оргууй туран дьиэтигэр барда. Куорат утуйа сытар, халлаан саҥардыы кылбайа сырдаан эрэр, дьиэтин аана таһыттан хатыылаах, ийэ кынна хатаан баран ханна эрэ бардаҕа. Ыстаабыналар эмиэ сабыылаахтар, арай тиэргэн иһинэн айахтаах куукуна түннүгүн ыстаабынатын тоҕо эрэ саппатахтар. Хабырыыс толкуйдуу түһээт, түннүк арааматын ыларга быһаарынна, ампаар инниттэн сүгэни булла уонна балачча хадьыктаһан арааманы уһулла. Дьиэ иһэ борук-сорук, утуйар хос аанын аста, ыраайа ороно оҥоһуллан баран кими эрэ күүппүттүү соҥуоран тураахтыыр, сыттыкка умса түһэ тубахтыы-убахтыы дьэ ытаата, өр ытаата, сэниэтэ эстэн утуйан хаалла. Куукуна түннүгүнэн тыал илгийэн туох эрэ ылтаһын малы суулларда, лап-лаҥкынас тыастан хабырыыс соһуйда, утуйар хоһу эргиччи көрдө, хомуот иһэ Хомуот үөһэ ыраайа хара мас араамалаах хаартыската турар. Муус маҥан былааччыйалаах суон уһун суһуоҕун иккис салаатын түөһүгэр түһэриммит, кыҥначчы соҕус туттан тугу эрэ толкуйдуу олорор. Хабырыыс сүрэҕин харбанна, бүтэһигинтик ынчыктаата, хаартысканы хоонньугар угунна, бу дьиэттэн бу кэннэ тугу да ылбат. Аны манна хаһан да төннүө суоҕа, бара охсуохха. Түннүгүнэн таһырдьа таҕыста, сарсыарда буолбут, куорат ыаллартан ыалларын ынахтарын бортуохаҕа мэччитэ үүрэр бостуук саҥата иһиллэр, түннүгүн арааматын оннугар уурда, быраһаай, Ыраайа төрөөбүт дьиэтэ, быраһаай, аҕыйах хонуктаах кэрэ түүл. Ханна барыан чопчу быһаарыммакка, уулусса устун бэйдиэ баран иһэн Беренгард Бортунуойу көрүстэ. Кэҕис гынан дорооболоһо Беренгард ньуолбардык мичээрдии-мичээрдии ыйытта: «Билигин ханнык эмэ партияҕа кыттар муода буолан турар, эн ханнык партияҕа бааргыный?» «Ханныкка да уохпун. Албыннаама, эйигин большевик буолбут диэн сурах истибитим, сыыспыккын, эрэлэ суох оҥочоҕо олорсубуккун. Бу долгуҥҥа сотору бу долгуҥҥа сотору тимириэ. Эн эсиэрдэр дуу, меньшевиктэр дуу оҥочолоругар олорсон иэстэҕин. Баҕар, кинилэр дөбөҥнүк тимирээйэллэр. Кинилэр тыал хоту усталлар, онон ыраатыахтара. Эһиги оҥочоҕут тыал утары барар, онон ырааппаккыт биллэр. Үчүгэй куормаһыт оҥочотун тыал утары тутар. Да, мин ону билбэт этим, этэҥҥэ уһун, көрүөхпүт. Беренгард ньохчойон эрэр буолан сис тутунна, моонньун уһатан дьүккүйэ турда. Ыарахан таһаҕастаах сылайбыт ат оҕуһу санатар. Хабырыыс уолбут маарыгар өртөөбүт атын көрө барда, ата быата уһун буолан тото-хана аһаабыт, миинэн киирбит киһини билэн иҥэрсийдэ, киирбит аартыктарын диэки көрүтэлээтэ, кулгааҕын чөрөҥнөттө. Дьиэбитигэр хаһан барабыт диир быһыылаах. Бүгүн күнүс айанныырга быһаарынна. Ыҥыырга буутайа Ыраайа эрэйдээх тиэргэнигэр сытарын өйдөөн, үөһэ тыынна, онно иккиһин төннүөн сүрэҕэ ыалдьар. Даайа эмээхсиҥҥэ чэйдии тиийдэ. Күүлэҕэ кини билэр киһитин тыыллаҥныы турар. Народов эбит. Кытаанахтык илии тутустулар. Народов уруккутунааҕар хаппыт-куурбут, сытыы харахтаах арай уруккуларын курдук хатаннык чаҕылыһаллар. Эн ыар сүтүккүн истибитим ыарахан, саҥа олоххо үктэнэн баран суох буолбута ордук хомолтолоох. Хайыаххыный, билигин тус бэйэ эрэ дууһатын кытта бүөбэйдэһэргэ тоҕооһо суох кэм. Саха бары чиэһинэй үөрэхтээх дьонноро саҥа олох, саҥа былаас иһин охсуһарга бэлэм буолуохтаахтар. Охсуһуу саҕаланна эрэ, уустук, тыйыс кырыктаах охсуһуу күүтэр. Миигин эстэн эрэр олох элбэх элбэхтик умсара сатаата, кинини бэйэтин умсара анньар туһугар кыһаныам. Мин эйиэхэ эрэнэбин, Староверов эйигин итэҕэйэр. Чэйдии олорон элбэҕи кэпсэттилэр, Народов пароходунан Сунтаарга тиийэ сылдьыбыт, аара нэһилиэктэргэ элбэх бэсиэдэлэри оҥорбут. Ньурба, Сунтаар баайдара төһө да булкуйдаллар, кыра-хара дьон бэркэ сэҥээрэллэр эбит. Долоонов диэн меньшевик ааттааҕа миигин утары большевиктар утары улахан үлэни ыытта. Миигин кытта бииргэ пароходунан манна кэллэ. Тыый, Долоонов аатын истээт тоҕо сирэйин кулларыйа түстэ, билэр киһиҥ дуо? Билэбин, кини миигин илимигэр сөрүү сыспыта, хата эрдэтинэ кини кимин өйдөөбүтүм. Билигин кини курдуктар илимнэригэр иҥниэҥ суоҕа дуо? Иҥнибэт санаалаахпын, өлүөхпэр диэри эһигини кытта буолуом. Ити тылларгар баһыыба, баҕар чахчы биирбит эмэ норуот дьоллоох буоларын туһугар олоҕун сиэртибэлиэ. Туох буолуой? Олохпутун таах олорон ааспатахпыт. Олохпутун таах олорон ааспатахпытыттан тиһэх да мүнүүтэлэрбитигэр киэн туттуохпут. Кэлэр көлүөнэлэр биһиэхэ махтаныахтара. Бу пароходунан киэһэ Дьокуускайдыыбын. Өрүс уута быйыл хойукка диэри быһа түспэккэ бараата. Хойутуурум хатаммат. Эн соругуҥ дьэҥкэ. Төһө күүһүҥ кыайарынан биһиги сыалбытын-сорукпутун дьоҥҥо өйдөтө сатаа. Уопуттаах большевиктар барбыттарынан туһанан Дьокуускайга меньшевиктэр эсиэрдэр федералистар төбөлөрүн өндөтөн эрэллэр үһү. Ол иһин мин тиэтэйэбин. Бука, хабыр киирсиилэр буолаллара буолуо. Народов харахтарыгар тэбэнэттээх кыымнар тырымнастылар. Кини охсуһууттан мөккүөртэн толлубат, хата онтон дуоһуйууну ылар быһыылаах. Даайа ыалдьыттарын кэпсэтиилэрин мэһэйдээмээри чуулааныгар тугу эрэ гынан хачыгырайар. Хабырыыс быраһаайдаста, Народовы кытта билсибититтэн санаата көтөҕүлүннэ, кини билигин тирэхтээх. Кини тирэхтэрэ Староверов уонна Народов. Тыаҕа тахсыан иннинэ кылабыыһаҕа ыраайатын уҥуоҕун көрө барда. Хатыҥнар хайа-хахха саһарбыттар, арай бэс чагда син биир күп-күөх. Ыраайа саҥардыыҥҥы иинин аттыгар хара сэлээппэлээх мааны киһи умса туттан турар. Хабырыыс ыкса кэлбитигэр биирдэ эргилиннэ. Долооно буоларын билэн, Хабырыыс Кыр өстөөҕүн көрбүттүү уоһун хам ытырбахтаата. Тымныытык кэҕис гынан дорооболостулар, Долуонап сэлээппэтин уһулла тоҕо эрэ эргим-ургум тутан көрбөхтөөтө. «Даа, соһуччута бэрт. Мин олохтон элбэх соһуччу удаардары күүтэбин. Маны эрэ күүппэтэҕим. Мин эмиэ күүппэтэҕим. Эйигиттэн итинниги күүппэтэҕим. Интересно, мин манна туох буруйдаахпыный? Чопчу буруйдаах эн бааргын. Эн кини оҕо курдук ырааһынан итэҕэйимтиэтинэн туһанаҥҥын чиэһин хараардыбытыҥ, кэһиэҕирбит куолаһынан симиктик эттэ: «Все мы люди, все мы грешны, грешны. Эн миигин бырастыы гынаргар гынар кыахтааххын дуо?» «Суох», Долооноп сэлээппэтин кытта көнтөрүттүк түөрэ эргилиннэ, сис туттаат аа-дьуо хаама турда. Хабырыыс кини холкутуттан олус кыһыйда. Тоҕо эрэ Сиэбин хаһынна: «Бу тугуй? Ээ, били томороон эмэгэт!» Маҕайа түһээт, эмэгэтинэн Долоонову бырахта. Өлүү түбэлтэлээх эмэгэт кинини көхсүгэр түстэ. «Айакка!» диэн саҥа аллайаат эргилиннэ, атаҕын анныгар сытар эмэгэти дьиктиргии одуулаата, нөрүс гынна, харбаан ылла уонна холкутук сиэбигэр угунна. Хабырыыс диэки көрбөккө даҕаны, эмиэ сис туттаат, баадаҥныы турда. Алтыс Сата Байбал таһырдьа дьон ыһыы-таһар саҥаларын үүтээнигэр дириҥ санааҕалларын олорон соһуйа иһиттэ. Дэриэтинньик, таҕыс, тахсыбатаххына үүтээни уоттуохпут. Сата Байбал үүтээниттэн таҕыста. Үс билбэт эдэр уолаттара үүтээни төгүрүйэн тураллар, сааларын бэлэмнии туппуттар. Сирэйдэриттэн-харахтарыттан көрдөххө оонньооботтор эбит. Оҕолоор, ханнык дэриэтинньик этэҕит? Эн үүчээҥҥэ дэриэтинньик хорҕойбото дуо? Тугу-тугу лахсыйаҕыт, оонньуур быһыыгыт дуу, кырдьыгын этэҕит дуу? Уолаттартан арыый аҕа көрүҥнээхтэрэ уҥа иэдэһигэр чыычаах сымыытын саҕа урдаах уолан киһи кыыһырбыттыы унаарытта. Дэриэтинньигинэн оонньуохпут дуо? Бүгүн ураһаны аймаан барда. Бүтүн ураһаны аймаан барда, кыыһы күрэттэ. Илэ сүүрэ сылдьар улахан абааһы. Киһи курдук дьүһүннээх, үөрэхтээх киһи буолан кубулуна сылдьар үһү. Манан кэлэн ааспата дуо? Һуох-һуох, мин бэйэм улахан аһыыга ылларан олоробун. Күтүөтүм Нэмэлчэ. Сата Байбал инньэ диэт, иин томтоҕор буорун диэки ыйда. Уолаттар харахтарын өссө оройдорунан көрдүлэр. Тоҕо соһуччутай, эһэ иһиэтэ дуо? Эчи суох, бэйэтэ, быаламмыт. Итини истээт, уолаттар дьэ уоскуйбут курдук буоллулар. Кыыһым чэрэлэйэрим сүтэн хаалла, өлбүтэ да тыыннааҕа да биллибэт. Кинини баҕас дэриэтинньик Дэриэтинньик да дэриэтинньик өйдөөххүт дуу, акаарыгыт дуу? Илэ харахпытынан көрбүт суолбутун хайдах саха улахан ойууна бэйэтинэн этэр, кини һымыйалаабата биллэр. Дэриэтинньиктээн сии сылдьар буоллаххытына ааһа туруҥ, дэриэтинньик манна суох. Уолаттар өһүргэннилэр, сымыыт саҕа урдаахтарын Сата Байбалы охсуох курдук ынан кэллэ, киһитэ бэкийэн улахана, дьэбин уоспута бэрдиттэн салынна. Дэриэтинньик бэйэҕин сиэри хаайдаҕына билиэҥ, биһиги Эйигин быыһыы да барыахпыт суоҕа, быыһаан абырааман, бэйэм да көмүскэниэм. Уолаттар ойуур түгэҕин диэки дьөгдьөрүһэн хааллылар. Ыраатан баран көрүстүлэр. Хор кырдьык дэриэтинньиги көрдүү сылдьар курдук тутуннулар. Сата Байбал бэркэһээтэҕэ. Ити дэриэтинньик диэн хабырыыһы этэллэрин сэрэйэн Сата Байбал сонньуйда. Киһи эҥин-эҥини да истэр. Былыр биир киһи дэриэтинньик буолбуттаах. Ыалы кэрийэ сылдьар кумалаан эмээхсин баара, кини уончалаах уолун батыһыннара сылдьара, уолчааны аһынар, Аһынаннар, ыаллар холдьохпот этилэр, хоннорон аһатан-сиэтэн баран эбиитин кэһиилээн ыыталлара. Уолчаан туллук курдук туус маҥан бэйэлээҕэ, ис-иһиттэн ыраас хааннааҕа, дьоннор ол иһин таптаан Туллукчаан диэн ааттыыллара. Ийэтэ бөкчөҕөр систээҕэ, мыччыстыбыт сирэйдээҕэ. Ыаллар уолбут таҥаһы биэрэр буоланнар уолчаан сэнэх таҥастааҕа. Туллук ийэтиттэн саатар, кыбыстар буолбут. Эн баар буолаҥҥын миигин умнаһыт уол диэн ааттыыллар. Киһилии ийэттэн төрөөбүтүм буоллар табыппынан мэниктии-мэниктии сылаас мааны дьиэҕэ олоруом этэ, инньэ диэн ийэтин хомуруйар идэлэммит. Ийэтэ тугу да саҥарбата, дириҥник үөһэ тыынара, саҥата суох ытаан, хараҕын уута мырчыстыбыт иэдэһинэн субуруйара. Биирдэ ханнык эрэ баай ыалга хойутаан хоно кэлбиттэр, ыаллар кинилэри түннүгүнэн көрбүттэр да киллэрбэтэхтэр, ааннарын хатанан кэбиспиттэр. Хам аччык ийэлээх уол кыһыҥҥы бытарҕан тымныыга төннөллөрүгэр тиийбиттэр, чугаһынан ыал суох эбит, тоҥон өлөр кыһалҕата тирээбит. Бу барыта эйигиттэн, миигин соҕотохтуу киллэриэхтэр этэ, эн абааһы курдук сирэйгин көрөннөр, тырыттыбыт таҥаскыттан бөкчөҕөр сискиттэн иһиргэнэннэр, киллэрбэттэр, инньэ диэт уолчаан ийэтин хаарга түҥнэри аспыт, аччык хордоох бэйэтэ кыайан турбакка өрүтэ үнүөхтээбит уолчаанын диэки уҥуох-тирии харылаах илиилэрин ууна-ууна хардьыгынаабыт, хардьыгынаабыт, «Ыччыый, турарбар көмөлөс, Уолчаана илиитин биэрэрин оннугар киэр хайыспыт. Ийэтэ хонноҕун аннын хастан-хастан сутурук саҕа сылгы сыатын тэрэппиискэҕэ суулуу сылдьан таһаарбыт. «Чыычааҕым сыыһа, сэниэҥ суох буолуо, эйиэхэ бу кистээн уура сылдьыбытым, маны иһиэ» диэхтээбит. Уолчаан сыаны хаба тардан ылан тииһинэн хадьарыйбыт, сии охсон кэбиспит, хараҕа сырдаабыт, сэниэлэммит. Миигиттэн кистээн хонноҕун анныгар өссө тугу эмэ укта сылдьарым буолуо, инньэ диэт ийэтин нэк хонун тимэҕин төлөрүтэ тардыбыт, эмээхсин эрэйдээх этирик түөһэ килэҥнээн көстүбүт, бытарҕан дьыбартан тоҥон бабыгырабыт ыччуу-ыччака, эҥэрим сыыһа, илииҥ тоҥмут быһыылаах, тарбахтарыҥ муус курдуктар, ийэҥ хоонньугар уган ириэрэ түс диэхтээбит. Өссө күлүү гына сатаҕын, турбатаххына манна тоҥон өл диэт уолчаана били баай ыал диэки төннүбүт. Уолчаан соҕотоҕун көрөннөр ол көтөрдөр ааннарын дьэ аспыттар. Уолчаан сыалаах эти сиэн сылаас миин иһэн ымнаҕас тэллэххэ минньигэстик утуйан хаалбыт. Им саҥа туртайыыта ааннарын ким эрэ тоҥсуйбут. Хамначчыт дьахтар таһырдьа чэпчэкилэнэ тахсан таарыйа ааны аспыт, муус кырыа буолбут бөкчөҕөр эмээхсин харахтыын туртаччы тоҥон баран турар үһү. Аан аһыллаатын кытта дьиэ иһигэр тоҥ дүлүҥү бырахпыттыы сууллан түспүт. Дьахтар сарылаабыт бары уолуйан туран көрбүттэрэ дьиэлэригэр быдан үйэҕэ тааһыра тоҥмут эмээхсин сытар эбит. Ким эрэ кинини тиэйэн аҕалан ааннарыгар сүүһүнэн өйөннөрөн кэбистэҕэ. Бэйэтэ хайдах хааман кэлиэй? Уолчаан тоҥон хаалбыт ийэтин көрөөт дьэ, аһыммыт үрдүгэр саба түһэн кууспахтыы-кууспахтыы ытаабыт. Ыаллар суобастара ыалдьан уолчааны иитэ ылбыттар. Уол 16-ын туолбут чэгиэн, төрөл, олус үлэһит, көрсүө буолан буолбут. Элбэх кыргыттары сөбүлүү көрөллөр эбит, биир баай ыал кыыһын кэргэн кэпсэппиттэр. Аҕыйах хонугунан улахан уруу буолуохтааҕа үһү. Түүн утуйа сыттахтарына ааннарын ким эрэ күүстээхтик лүҥсүйбүт. Уол туран ааны аспыт, ааны аһаатын кытта атаҕын анныгар туох эрэ сууллан түспүт. Өйдөөн көрбүтэ, үкчү кини ийэтин курдук тырыттыбыт таҥастаах бөкчөгөр эмээхсин сытар эбит. Уол өйүттэн тахса куттаммыт, атах балай барбыт. Онтон бэттэх дьоннортон тэйэн эһэ курдук арҕах хастан хара тыаҕа бүкпүт, киһилии аһы аһаабата, кутуйаҕы көтөрү, араас үөнү-көйүүрү сиир идэлэммит. Тыҥырахтара үүнэн эһэ тыҥыраҕар майгытыы майгылыыр буолбуттар, баттаҕа үүнэ сатаан-сатаан баран маҥхайан хаалбыт. Сирэйин хаһан да сууммат буолан туох эрэ сирэйинии чуоҕур хара буолбут, көрүөхтэн ынырык дьүһүннэммит, дьон кинини дэриэтинньик диэн ааттыыр буолбуттар. Кини айан суолун кытыытыгар иччитэх өтөххө ордууламмыт айанньыттар ол өтөҕү ырааҕынан тумналлара. Арай биир ааттаах, харса суох киһи былыр көмүстээх тайҕа түгэҕинэн тиргиллибит эрэ, эрэ бэрдэ. Ол өтөххө соруйан хоммут. Оттуллубатаҕа быданнаабыт көмүлүөк оһоҕу тигинэччи оттубут, эт буһарбыт, уокка арыгы куппут, күһүҥҥү хараҥа түүн доҕоро эрэ таһырдьа сэргэҕэ баайыллан турар ата эбит. Этин хоторон аһыы олордоҕуна оһох кэнниттэн дэриэтинньик илиитин ууммут, тоһуйбут ытыһа хап-хара эбит. Эр бэрдэ куттамматах, эһэ нэмнээх, эйэ дэмнээхтик ордоотообут. Дэриэтинньик дииллэр да, эйигин айыы киһитинэн ааҕабын. Миигиттэн куттаныма, оһох кэнниттэн таҕыс, бииргэ аһас. Оһох кэннигэр дэриэтинньик онуоха күлэн кыыкынаабыт уонна чугуруҥнуу-чугуруҥнуу остуолга чугаһаабыт. Айанньыт киниэхэ эт кырбаан, миин кутан биэрбит, арыгынан күндүлээбит, дэриэтинньик баттаҕын саҕатыттан көлөһүн бычыгырыар диэри тото-хана аһаабыт, хараҕа уоттаммыкка дылы буолбут, айанньыты утары көрөр кыахтаммыт. Айыы киһитэ бу туохтан абааһы буолбуккун кэпсээ. Айанньыт амарахтык көрдөспүт, онуоха дэриэтинньик ытаан санна ыгдаҥнаабыт, бобуллаҥныы-бобуллаҥныы кэпсээбит. Уончалаахпар улахан айыыны оҥостубутум, ийэм эрэйдээҕи тоҥорон өлөрбүтүм, ол айыыбын уйбакка бу кэбилэнним. Киһи буолар кыахтааххын дуо? Ким билэр, арай таҥараҕа тигистэрбин, аҕабыыкка айыыбын эттэрбин, оччоҕо миигин кытта барыс, мин эйигин куоракка киллэрэн таҥара дьиэтигэр тиэрдэн биэриэм. Дэриэтинньик дириҥник санаарҕаан төбөтүн умса туттан олорбут уонна хоруйдаабыт: «Куттаммат буоллаххына барсыам». Айанньыт оннооҕор буолуоҕу көрөн баччаҕа тиийбит эр бэрдэ күлэн сатарыппыт. Дэриэтинньигэ атыгар мэҥэстэн куоракка киллэрбит. Дэриэтинньик таҥара дьиэтигэр айыытын эппит аҕабыт кинини бары айыытын бырастыы гыммыт. Айанньыт дэриэтинньиги баанньыкка дэлби сууйбут, баттаҕын тыҥыраҕын кырыйбыт, киһилии таҥыннарбыт, Киһи Кириилэ диэн аат биэрбит. Киһи Кириилэ онтон ыла киһитийбитэ үһү. Ийэтин курдук бөкчөгөр, умнаһыт эмээхситтэри көрдөөн булан көрөрө-харайара, оҕо курдук бүөбэйдиирэ үһү. Кинини таҥара дьиэтин аҕыраадатын иһигэр көмпүттэр. Кини уҥуоҕуттан титирик үүнэн тахсыбыт, кини эриллэҕэс лабаалааҕа умнаһа өкчөгөр этэ, ортотугар сутурук саҕа урдааҕа, бөкчөгөр эмээхсиҥҥэ олус майгылыыра. Сата Байбал санаатыгар санаа эбилиннэ, ити кэнэн эрэйдээхтэр уодаһыннаах ойуун тылын итэҕэйэннэр, Хабырыыһы дэриэтинньик диэн өлөрөөрү эккирэтэр эбиттэр. Хабырыыс кинилэртэн куоппут быһыылаах, өссө ханнык эрэ дьахтары күрэппит курдук этэллэр. Кимниин күрээтэҕэй, тыыннаах буоллаҕына манна кэлэн ааһыахтаах. Сата үүтээнигэр таба олорбото, субу-субу киир да киир, таҕыс да таҕыс буолла. Хабырыыс бу түүн биллибэтэҕинэ куоракка киирэн тыллыырыгар тиийэр. Бу суут-сокуон уларыйбыт кэмигэр кинини истэ барыахтара дуо? Алдьархай тахсыбытын кэннэ саҥата суох хаалар сатаммат. Ыкса киэһэ үүтээнин иннигэр аттаах киһи хаамтаран тибигиритэн кэлэн тохтуур тыаһа иһилиннэ. Сатай үүтээниттэн таҕыста, Ньукуу атыыһыт ыҥыырыттан түһэн атын титириккэ баайа турар, мичээрдээн көмүс тииһэ кылбачыйар туох сытын ылан кэллэҕэй, мээнэҕэ кэлбэтэҕэ чахчы. Хайа доҕоор, Байбал бу туох буоллуҥ, бэркэ көп түспүккүн ыалдьаҕын дуу, хайдах дуу? Ыар санаа ыалдьардааҕар куһаҕан. Тыый, ол туох ыар санаатыгар ыллардыҥ? Оҕом, чэрилээрим сүтэн хаалла, күтүөтүм бэйэтигэр Дьэ, хобдох кэпсээннээх киһи буоллуҥ. Бээ-бээ, сүгэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар диэн этэллэр этэ дии. Чэйдии таарыйа сүбэлэһиэх. Хойуу чэйи истэххэ өй-санаа дьэҥкэрэр. Кыра кэһиилээхпин. Мэ. Бэрэмэдэйиттэн биир иһит арыгыны уонна чиэппэр чэйи хостоон сатаҕа биэрдэ. Чаанньык оргуйан эрэр хор мааны киһи кэлэрин билбит курдук мааҥыттан быһа чускуутаабыта. Миигин толору дьоллоох уол оҕо дииллэр, бэриэтчиттээҕим биллэр, чаанньыгыҥ ол иһин чуһуурдаҕа. Ньукуу атыыһыт эһэ тэллэххэ олорунан кэбистэ, сэбэрийбит көп түүнү имэрийбэхтээтэ. Бу хаһан өлөрбүт эһэҥ тириитэ улахан аарыма кыыл эбит доҕор. Ээ, быйыл саас дэҥнээбитим, сии сыспыта. Хомурҕаммын тоһутта диэн ыксыы сылдьыбытым, онтум халамыр эбит этэ. Хата бу тириигин миэхэ атыылаа. Атыылыыр санаам суох, күтүөппэр бэлэхтиир санаалааҕым. Билигин кэриэс гыныам. Эһэттэн ураты эһэ этэ. Чэйгин хойутук кээс, арыгыгын толорутук кут. Ньукуу күлбүтэ буолла. Сата Байбал кирдээх куруускаларга толору арыгы кутуталаата, бэйэтин өлүүтүн киллиргэтэн кэбистэ. Ньукуу барбах сыпсырыйда эрэ. Саҥа сата дөбөҥнүк холуочуйда. Оҕом чэрэлийэрим Оҕом суох буолбут буоллаҕына мин бэйэм да, уоскуй-уоскуй, саха дьонун үгэһинэн улахан ойууҥҥа көрүү көрдөрүөххэ наада. Кыһалҕа ойууну көрдөһө ааттаһаатаатым да ылыммата тоҕо эрэ ыарыыр. Ол эйиэхэ ыарыы, миэхэ ыарыа суоҕа. Оччоҕо тылгын ылыннар, мин махтанары сатыыбын. Бу аан дойдуга туох да хардата суох буолбат. Эһэм тириитин сөбүлүү көрдүм быһыылаах. Мааны тирии, ол эрээри кинитээҕэр сыаналаах эмиэ баар. Миэхэ итинтэн ураты сыаналааҕым суох. Көр эрэ бу мин айахпар туох кылабачыйарый? Суох, суох, миэхэ көмүс хантан кэлиэй? Өйдөө эрэ, биирдэ миэхэ холуочуйан баран кыһыл көмүс сэргэ туһунан быктаран аһарбыттаахпын. Төрүт өйдөөбөппүн, холуочуйбут киһи тыла диэн. Сатаан сымыйалаабат дьоннор сымыйалыыллара харахтарыгар баар, чэ малтаччы кэпсэтиэх, кыһыл көмүс сэргэ ханна турарын ыйан кулуоччоҕо ойууну тылбар киллэриэм. Ол ойуун баҕар көрүүлэммитин да иһин хараҕа аһыллыа суоҕа. Ойуун ойуунтан атын кыһалҕа хайа сахха билэр-көрөр курдук миэхэ этэн аһарбыта. Сата Байбал сирэйэ күлүгүрдэ төбөтүн умса нөрүттэ. Чэ-чэ, сөбүлэһэ оҕус. Чэрэлийэриҥ көһүннэҕинэ эмиэ иккиэҥҥит дьоллоох буолуоххут. Эдэр дьахтар иккиһин эргэ тахсыа, оҕо төрөтүө, эн кырачаан сиэннэниэҥ. Оҕом көстөрө көмүстээҕэр күндү буолара саарбаҕа суох. Чэ-чэ, туһата суох таах турар көмүһү кистээмэ. Маҥнай ойуун көрүү көрүүлэннин. Суох, маҥнай кистэлэҥҥин миэхэ кэпсээ. Дьэ, бэркэ да олуйдуҥ. Онно ыйдаран киһи тиийбэт сирэ, бэйэм эрэ сирдээтэхпинэ. Сирдии оҕус, сибилигин барыах. Үрэхтэр уулара түһэ түстүннэр улахан хаайтарыылаах. Ньукуу куруускаҕа эмиэ толору арыгы кутан биэрдэ, сата киллиргэтэн кэбистэ. Маннык гыныахха, эн хайаан да сирдиэм диэн миэхэ былыргылыы андаҕай. Ол эмиэ туохпутуй? Андаҕара да суох эппит тылбар турар киһибин. Мин тугу да итэҕэйбэппин. Чэ ити эһэҥ тириитин муостаҕа тэлгээ, онно сөһүргэстээн олорон аал уоккар сүгүрүйэ-сүгүрүйэ андаҕай. Былыргы кэс андаҕар тылларын бэйэҥ билэҕин. Дьэ сөрүн сорум да эбит, хайыыбыт. Хайыыбыттан ыллыҥ? Хайыахпыный? Сата Байбал эһэтин тириитин муостаҕа тэлгии бырахта, сыыгыныы умайар буор оһоҕун диэки сирэйдэнэн сөһүргэстээтэ, үс төгүл сүгүрүйдэ уонна иччилээхтик, дьалыҥнаахтык энэлийэн эттэ: «Аарыма эһэ кыыл тириитигэр сөһүргэстээн олорон ытык аал уоппар хоонньуктаах, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан сүгүрүйэ-сүгүрүйэ аан дархан андаҕары андаҕайдаҕым буоллун, сэттээх кырыыһынан кыраннаҕым буоллун, үс үрэх баһыгар үс таас хайа кэннигэр үс халыҥ сис улаҕатыгар кырдьаҕас кыырт курдук кылбайар кыһыл көмүс сэргэбэр Ньукуу атыыһыты сирдээн көрүөм, биэрбит тылбын кэстэхпинэ икки хараҕым чээкэй өлүү буолан ууллан тоҕуннун, икки илиим куҥ ханньалыкы буолан өттүкпэр салыбырыыһырыттан икки атаҕым иэччэхпинэн хараара сытыйан туллан түстүн, этэр тылым төрдүнэн чороччу хатан чуор мутук курдук тостон хааллын. Сата Байбал иэҕэҥнии-иэҕэҥнии устунан бөрө курдук улуйан барда, атыыһыт Ньукуу тулуйбакка икки кулгааҕын саба тутун «Түксү, этим салаһар. Дьэ, Ньукуу атыыһыт эппэтэх тылбын этиттэрдиҥ, кыыһым ханна баарын ыйан биэрбэтэххинэ, бэйэҕиттэн бэйэҥ кэмсинээриҥ. Мин былыргыбын киллэрдэхпинэ ыар тыыннаах урааҥхай буолуом». Таһырдьа суор кыланна, таба иҥээнэ, таһа ыгыраата, Ньукуу аһаҕас аанынан өҥөйөөт үөрбүттүү саҥаллайда: «Улуу кырдьаҕас бэйэтинэн тиийэн кэллэ, хата күүттэрэн бэрт Барытын истэ, билэ сылдьар, бэйи мин тахсан кинилиин бэйэм бүөмнээн кэпсэтиим, эн манна олор, иһиллии сатаама, сэттээх буолуо» Ньукуу таһырдьа таҕыста, үүтээн аннын лип гына сапта, сотору буолаат таһырдьаттан кыһалҕа ойуун ыалдьыбыттыы өкөччү туттан киирдэ. Хаххан курдук бабыгырыы-бабыгырыы дьигиһийбэхтээн ылла, хараҕын өҥүргэһинэн көрдө, үөһүн таттараат эһэ тэллэххэ тиэрэ кэлэн түһээт, өрө мэтэрийэ-мэтэрийэ атаҕынан тэбиэлэннэ, Сата Байбал уолуйан кини үрдүгэр дугдуҥнуу турда, Ньукуу атыыһыт киирбитигэр дьэ куттаммыта ааста. Ойууммут туох эрэ буолла, ити абааһыта киирэр быһыыта, билигин уоскуйуо Кыһалҕа чахчы уоскуйда, уҥпук курдук сыппахтаата уонна өрүтэ уһуутаат, аа-дьуо турда, ороҥҥо олороот табаах уматынна, иккитэ-үстэ дириҥник эҕирийэн ылла. Мааҥыын манна кэлэрбэр үрдүбүнэн маҥаас суор кыланан ааспыта, онтон улаханнык этим саласпыта, куйахам күүрбүтэ. Таарымтан киирэн, киирэн уҥа сыттахпына, ол суор обургу дьиктини кэпсээтэ. Улуу ойуун тугу кэпсээбитин иһитиннэрэн абыраа, Сата Байбал ааттаспыттыы саҥарда. Мантан чыҥха хоту таарымтата киирбит мэнэрик киһи курдук иһин түгэҕиттэн ынчыктаан тиҥиргэтэр дьикти хайа дьиппиэрэн турар эбит. Баар-баар, ынчыктыыр хайа. Ол иччилээх ытык хайа тэллэҕэр оһоллоох оноҕоһунан тобулу ыппыт курдук дириҥ дьөлөҕөс сөҥөрүйэн көстөр. Таас холлоҕос буоллаҕа. Ол таас холлоҕос кэһэн соҕотох кыын чэрэлийэр эрэйдээх икки илиитэ кэдирги кэлгиллэн баран кумахха быраҕыллыбыт хатыыс балык курдук түүрүллэҥнии мөхсө сытаахтыыр. Оҕокком, тыыннаах эрэ буоллун. Кини аттыгар киһи диэхпин абааһы, абааһы диэхпин киһи арбаллан олорон сиэмэх бэдэр кыыл хараҕын курдук хараҕынан суостаахтык суодаллаахтык көрүтэлиир буоллаҕа. Бэдэр харах эбит, сиэхсит, сэгэрбин сиэҕэ, бара охсуум, Сата Байбал суппуунун үрдүгэр түстэ Ньукуу албыннык ымайда: «Улуу ойуун чопчу этэн биэрдэҕэ ити баар. Мин аппын мэҥэстэн иккиэн барыах, кырдьаҕас бэйэҥ ханналаан иһэҕиний? Сүппүтү булуо, куоппуту ситэ, ир суолларын ирдии сылдьабын, хара суор аргыстарым ханна гынар үһүлээр Хабырыыһы тыытыма, кини мин күтүөтүм. Эн күтүөккүн тоҕо тыытыамый, кини туһа туспа, арай кини салгын кутун уоран ылан баран, кини дьүһүнүн дьүһүннэнэн улахан абааһы кубулуна сылдьар, түҥ төрдүгэр тиийэн ситтэрбин Хараабай хайатын дьулайыгар охсуһан көрүө этибит. Биир кыайтарбыппыт Бүлүү эбэ хотун чөҥөрө чүөмпэтигэр күөрэйбэт гына тимириэм. Оҕобун быыһыы бара охсуох, Сата Байбал инньэ диэт тиэтэллик суппуунун тимэхтэннэ, Ньукуу атыыһыт албыннык мичээрдээтэ: «Итиччэ ыйан биэрбитин кэннэ баран бөҕө буоллаҕа дии, биэрбит андаҕаргын умнаайаҕын» Сэттис Хатыҥ мас алаҥхалыырын ааһан бүтүннүү хагдарыйда, Огдооччуйа эмээхсин хата өрүттэн барда, аны өлбөппөр тиийдим, саҥа былаас сүһүөҕэр турарын өрөгөйдүүрүн көрөн баран өлөрүм буолуо, оччоҕо дьолум быһаҕас диэн суох этэ. Тиэргэнин иһигэр хаамар буолаат инньэ диэбитэ атырдьах ыйын тиһэх күннэригэр ардаабата, онон балаҕан ыйын маҥнайгы саҥатыгар кураан күннэр туруохтара диэн билгэлээбитэ. Куолутунан туолла. Балаҕан ыйын ортотугар диэри курааннаата. Кыанар буолаат салама ыйыыр ытык хатыҥар таҕыста, быйыл хатыҥ сэбирдэҕэ төрдүттэн саҕалаан саһарбыт. Онон сылыктаатахха, саас хойутаан кэлэрэ буолуо. Ытык хатыҥ анныгар саһархай сэбирдэх хойуутук тэлгэммит үктээтэххэ көп түүлээх таба тэллэх кэриэтэ сып-сымнаҕас. Сэбирдэх быыһыгар били түөрэх бырахпыт хамыйаҕа сытаахтыыр, умса түспүтүн иһин кыһыйан хайа үктээбитэ. Хамыйаҕын иннигэр буруйдаах курдук сананна, Күөкэс ууска оҥотторбут хамыйаҕа этэ. Куһаҕаны ыралаабытын иһин абарбычча, хоргутума, билигин иккиэн дьиэбитигэр төннүөхпүт, мин үтүөрдүм, эйигин да хатыыс куутунан силимнээтэхпинэ урукку чөлгөр түһүөҕүн, эмиэ саламаат баһыаҥ, хоргун халбыйыаҥ, итинник ботугуруу-ботугуруу хамыйаҕын имэрийдэ, түөһүгэр ыга тутта. Хоргуппут дьүөгэтин кытта тупсубуттуу санаата, уҥуоргу тумулга хара атыыр кэрэҕэ түөрт атаҕын адаарыччы тэбэн, төбөтүн чолотон кутуругун унньутан турар. Тыал илгийдэҕинэ хара сиэлэ сахсаҥалаан ылар, хайдах эрэ салгын устун сүүрэн иһэр курдук. Огдооччуйа көрүмээри эргилиннэ, эргилиннэ. Дьиэтин диэки барда. Аара тайҕа оҕонньору көрүстэ. Тайҕа килиин сүгэни санныгар сүкпүт туора улахан сорукка баран иһэр дьүһүннэ. Хайа бу ханналаатыҥ? Мас-мастыы баран иһэбин. Оттон маспыт элбэх дии. Кыһын уһун. Биир бэрт кураанах тиити бэлиэтии көрбүтүм. Тайҕа тоҕо эрэ сонньуйда. Сирэйэ-хараҕа тоҕо турбута сүрэ, туохха эрэ соруммут ээ, диэн Огдооччуйа санаан аһарда. Тайҕа оҕонньор кэрэхтээх тииккэ сорук оҥостон тиийдэ, хантайан туран кэрэҕи одууласта. Эдьиийим Огдооччуйа аан дойду иччитин курдук айыы эмээхсин, ону баара эн абааһыҥ сии сыста, ол буруйгар охторобун уонна уоттуубун. Айыытын-буруйун барытын бэйэбэр ылынабын, инньэ диэн ботугураат суон тииккэ сүгүрүйдэ, ытыһыгар силлэнээт, тиити кэрдэн мадьыктаабытынан барда. Оҕустаҕын аайы тиит курбут төбөтө этэ тардардыы дьигиһис тыыммахтыыр. Хара атыыр кэрэх сибилигин дэлби тэпсэн кэбиһиэхтии түөрт атаҕа салыбырыыр, түөрт төгүрүк туйахтарын түөрт сутурук курдук тайҕа төбөтүн үрдүгэр күөрэйэн көстөллөр. Оҕонньор кутталыттан күүһүрбүккэ дылы көлөһүн алла-алла харса суохтук охсуолуур. Бай, мас ортото көҥдөй эбит. Ити аата сотору сууллуо, өтөрүнэн сууллан биэрбэтэ. Киил буолан сүгэтэ аанньа хоппот. Тоҥ күөс бастыҥа кэлбитин кэннэ дьэ хаачыгыраата ар дьаалы, санаатыгар кэрэх иҥэрсийэн ылла. Буоллар буоллун, туох баар күүһүнэн тиһэх көҥүл төгүл сырбатта. Эмискэ хараҕыттан уот чаҕылыйда, охтон иһэн көрдөҕүнэ хара атыыр хойуу сиэлэ үрэллибитин түөрт атаҕа адаарыйбытынан халлаан диэки өрө көтөн эрэрэ. Хабырыыс Огдооччуйаны көрсө баран иһэн тоҕо эрэ тэһэ таттаран киниттэн сылтаан ыйаабыт кэрэхтэрин көрүөх санаата кэллэ. Суолтан туораан кэрэхтээх тумуһахха быһа барда. Тыый, ынырык тиит модураан лабаалара кумаланан сууллан сыталлар. Хара атыыр кэрэх киэр эһиллээт, аттынааҕы суон тиит төргүү лабаатыгар икки илин атаҕыттан иилиллибит, халлааҥҥа өрө көтөн эрэр курдук, Тиит саҥа кэрдиллибит чөҥөчөгүн анныгар икки илиитин быластаан тайҕа оҕонньор өлөн сытар. Хараҕын муҥунан көрбүт дьиктиргээбиттии халлааны одуулуур, сирэйэ бүтүннүү билик хаан. Кэрдэ турдаҕына тиит эмэҕирэн эрэр төбөтө доргуйан булгу барбыт уонна оҕонньор оройугар түспүт. Уҥа илиитигэр сүгэтин тутан сытар, сүгэ угун токур тарбахтарынан кытаанахтык ыга туппут. Ол дойдуга даҕаны мас кэрдэр сүгэлээх бардаҕа, ааттыын да тайҕа киһитэ. Хабырыыс Огдооччуга тиийбэккэ харса уохтуу хара чөөчөөҥҥө тыллыы ыстанна. Сүбэлэһэн бараннар тайҕа оҕонньору охторбут тиитин чөҥөчөгүн анныгар көмтүлэр, били хара буор симиллибит эргэ тууйаһын хоруобугар сыттык гынан уурдулар, чөҥөчөккө кэрдибит сүгэтин батары саайдылар. Охтубут тиити да, кэрэҕи да тыыппатылар, кэрэх суон тиит төргүү мутугар икки илин атаҕыттан ыйаанан турар, тыал үрдэҕин биэтэҥниир да сууллубат, сотору ынырык сэһэн тарҕанна. Күн киириитэ тайҕа оҕонньор хара атыыр имиинэн тууйаһын кыбынан баран куораттыыр айан суолун устун хаамтаран иһэрин көрөллөр үһү, бука үҥсэ киирэн истэҕэ. Огдооччуйа ити соһумар түбэлтэттэн эмиэ бэргээтэ, Хабырыыс киниэхэ луохтуур таһаараары куораттаата, кыратык билэрдии түүн тиийэн Тилийэ диэн луохтуур дьиэтин аанын тоҥсуйда. Тилийэ омук омуга поляк, саха дьахтара ойохтоох, сахалыы үчүгэйдик билэр, бэйэтэ багдайбыт улахан киһи балачча тоҥсуттаран баран син аанын аста, Хабырыыс көрдөһүүтүн истээт, тор курдук хара бытыгын имэриннэ уонна түнэ этэрбэһин кэппитинэн барда. Маннык улахан этэрбэһи арай эһэ эрэ кэлин кэлин атаҕар кэтиэн сөп. Кыараҕас куукунаҕа улаҕа диэки хайыһан ханнык эрэ дьахтар утуйа сытар. Хабырыыс Кинини муодаргыы одууласпытын көрөн тилийэ куолаһын намтатан эттэ: «Ити хоноһо дьахтар Куона үрэҕин тыатыттан киирдэ, аҕатыныын иэдээҥҥэ түбэспиттэр. Аҕатын мин билэр киһим. Аҕата ким диэний? Сата Байбал диэн. Хабырыыс ити тыллары истээт, утуйа сытар дьахтарга хааман тиийдэ, сэрэнэн суорҕанын тардыалаата. «Чэрэлийэр!» Аатын истээт, Чэрэлийэр эргилиннэ. Чахчы кини, суорҕанын сэҥийэтинэн тардынаат, кумуччу туттунна уонна Хабырыыһы дьэ билэн оронугар олоро түстэ. Хап-хара харахтарынан үөрүү уотунан чаҕылыстылар, мичээрдээн тэбис-тэҥҥэ хаар маҥан тиистэрэ кэрэтик кэчигирэстилэр. «Хабырыыс, эн буолбаккын дуо?» «Мин, Чэрэлийэр, тыыннаах эбиккин, тыыннаахпын, эн эмиэ?» «Көрөрүҥ курдук, мин эмиэ тыыннаахпын». Тилийэ эмиэ бытыгын имэриммэхтээтэ. Бэркэ билсэр дьоннор эбиккит, итиччэтигэр мин сылабаар оргутуум. Тилийэ баадаллан туран сылабаарыгар чох хаалаата, билигин оргуйуом, мин сылабаары түргэнник оргутааччым. Эһиги онуоха диэри кэпсэтиҥ. Хаһаайын инньэ диэт утуйар хоһугар киирдэ, чэрэлийэр килбиктик умса көрдө. Мин таҥныам этэ. Хабырыыс киниэхэ көхсүнэн эргилиннэ, чэрэлийэр тиэтэлинэн таҥнан бүтээт оргууй ботугураата. Чэ бүттүм. Халадаай ырбаахылаах чэрэлийэр илэ бэйэтинэн турар. Хабырыыс балысхан үөрүүтүттэн кинини сүүһүттэн сыллаан ылла. Билигин да ситэ итэҕэйэ иликпин. Дьэ бу үөрүүлээх көрсүһүү барытын кэпсээ, кэпсии оҕус. Чэрэлийэр кэпсээнин барытын маннык буолбут. Сирэйдэригэр хара маарыла кумаарын кумаарынньыгы саба түһэриммит икки киһи чэрэлийэри илиилэрин кэдэрги кэлгийэн баран оҥочо түгэҕэр тиэрэ бырахпыттара. Чэрэлийэр хаһыытаары гыммытын биирдэрэ айаҕын саба туппута, суостаахтык сэрэппитэ: «Мөхсүөҥ, хаһыытыаҥ да ууга быраҕыахпыт, хаһыытаан да туһаммаккын ким да истиэ суоҕа». Утары олорооччута маадьаҕар атахтаах модьу-таҕа киһи күлэн көөҕүнээбитэ. Үрэх устун өр устубуттара, чэрэлийэр кэлгиллибит илиилэрэ көһүйэн хаалбыттара көхсө моонньо ыалдьыбыта. «Кэлгиэбин сүөрүҥ, ханна да куотуом суоҕа» диэн көрдөспүтэ. Көөҕүнэс саҥалаах киһи эппитэ: Куотан да ыраатыан суоҕа, нохоо илиитин босхолоо, хам кэлгийбит быаларын сүөрбүттэрэ уонна эмиэ өр устубуттара. Чэрэлири нэмэлчэтин эрэ саныыра, кини утуйа сыттаҕына бу ханна эрэ күрэтэн истэхтэрэ, уһуктан баран төһө эрэ айманар курутуйар, баҕар өй булан тоҕойдору быһа түһэн ханна эрэ тоһуур оҥоруо. Кини бу үрэҕи биэс тарбаҕын курдук билэр. Ууга ыстанан кэбиһээри гынан баран чэрэлийэр ити санаатыттан холкутуйбута. Нэмэлчэ иһин биир кинини ирдээн булуо, Онно утарылаһара сатаммат, онон утарылаһара сатаммат, утарылыстаҕына баҕар өлөрөн кэбиһиэхтэрэ. Маннык дьонтон тугу баҕарар күүтүөххэ сөп. Кинини өлөрөр санаалара суоҕа биллэр. Өлөрөр, талыыр, күүһүлүүр санаалаахтара буоллар хайы-сахха санаабыттарын ситиспит буолуох этилэр. Кинилэр туох эрэ атын санаалаахтар. Түүнү быһа устан баран нөҥүө сарсыардатыгар кытылга тохтообуттара, тэйиччи соҕус үрдүк суорба хайа үллэн көстөрө. Мантан ыла сатыы барабыт Өһөспөккө батыһаргар сүбэлиибин, маадьаҕар атах көөҕүнээбитэ, кылгас бэрдээнин кэтит санныгар куруттан иилэ бырахпыта. Эдэр аргыһа кини тугу диирин барытын толорор күлүгүн тэҥэ быһыылааҕа. Сэппэрээктэн киэҥ толоон кытыытыгар үллэн көстөр хайа диэки барбыттара, чэрэлийэр кумаар сиирин да билбэт курдуга. Сотору кумаардар баалларын биллэрбиттэрэ, эдэр киһи кумараанньыгын устан чэрэлийэргэ биэрбитэ. Чэрэлийэр кинини күөх боллохо дьаарбаҥкаҕа элэс көрөн аһарбыта, аатын билбэт, атыыһыт Ньукууттан арахпат этэ. Суорба хайа көрдөххө чугас эрээри кэлэн биэрбэтэҕэ, сылайыахтарыгар диэри хаампыттарын кэннэ дьэ кэлбитэ. Чугастан суорба таас нөрүйэн олорор дьахтарга майгылыыра. Чэрэлийэр бу аатырар ынчыктыыр хайа буоларын сэрэйбитэ, бу хайа туһунан араас ынырык сэһэннэри истэрэ. Хайа тэллэҕэр тиийбэккэ тохтообуттара көөҕүнэс саҥа Киниэхэ туһаайан эппитэ: «Хотуой, манна эйиэхэ отуу тутан биэриэхпит, биһиги солбуһа маныахпыт, аччыктатыахпыт суоҕа. Күрүү аһатыаҥ да, бу бинчиэстэри бэйэҥ көрөҕүн, өһөстөххүнэ абааһылаах таас холлоҕоско соҕотохтуу кэлгийэн хаалларыахпыт». Чэрэлиэр ол абааһылаах холлоҕос туһунан эмиэ элбэҕи истэрэ, онно кэлгийэн баран быраҕыахтарын кэриэтэ өлөрбүттэрэ ордук. Кинилэргэ бас бэринэргэ күһэллибитэ, түүн да, күнүс да солбуһа маныыллара, эдэр уол кыыл табаны өлөрбүтэ, онон эт дэлэй этэ, солуурчахха сойбут чэй куруук баара, маадьаҕар атах биирдэ да сирэйин сабыытын аспатаҕа, иккиэн кинини кытта төрүт кэпсэппэттэрэ, кыыс да кинилэрдиин кэпсэтиэн баҕарбата. Эдэр харыйалары кэрдэн бэртээхэй отууну оҥорбуттара, хойуу көп дэпсэҕэ утуйарга сымнаҕас этэ. Дьоно кыыһы тарбахтарынан да таарыйбатахтара, түптэ түптэлээн уот оттон отуу аттыгар таһырдьа утуйаллара, чэрэлийэр нэмэлчэтин сэмээр күүтэрэ, биирдэ түһээн көрбүтэ, нэмэлчэ маҥан табаны миинэн баран ханна эрэ баран иһэрэ. Миигин хаалларыма илдьэ бар диэн чэбэрэлийэр көрдөспүтэ, нэмэлчэ тугу да саҥарбатаҕа, маҥан табатынан сиэллэрэ турбута, кэннин даҕайан көрбөтөҕө. Моонньо туруйа моонньун курдук уһаан хаалбытыттан чэрэлийэр муодарҕаабыта. «Нэмэлчэ, нэмэлчэ, тохтоо!» диэн хаһытаабыта. Ол хаһытыттан уһуктубута, таһырдьа утуйа сытар эдэр киһи эмиэ уһуктубута. Аргыһа суох этэ. Эдэр киһи сирэйэ-хараҕа сымнаҕаһын көрөн чэрэлийэр албыннаспыта. «Мин аатым Чэрэлийэр, эн аатыҥ кимий?» Аатым суох. Саатар аргыһын аатын эт. Аргыһым эмиэ аата суох. Нэмэлчэни ханна гынныгыт? Билбэппин, тугу да ыйытыма, утуй, эдэр киһи эмискэ күргүйдээбитэ. Чэрэлиэр утуйбакка сыппахтаат, эмиэ нухарыйан барбыта, туохтан эрэ этэ тардан хараҕын аспыта. Эдэр киһи отууга түөрт атах буолан үөмэн киирэн иһэрэ. Кини туох айылаах санаалааҕын кыыс билбитэ. Түүрүллэ түһээт түөскэ тэппитэ, эдэр киһи ону ол диэбэккэ ырдьайбытынан чэрэлийэр үрдүгэр саба түспүтэ, иккиэн балачча мучумааннаспыттара, тиһэҕэр кыыс сэниэтэ эстибитэ, эдэр киһи санаабыт санаатын толороругар тиийбитэ. Абааһы тэҥсигэ мин эйигин кэһэтиэм көөҕүнэс саҥа иһиллибитэ. Маадьаҕар киһи отуу иһигэр куоска курдук ойон киирээт, эдэр киһини саҕатыттан харбаабыта, ыт оҕотунуу соһон таһаарбыта сутурук тыаһа биллиргээбитэ. Кыыһы атаҕастыаҥ да тыыҥҥын иһиллиэм. Бэйэҥ манаа, аны мин манаабаппын. Бэйэм да маныам, киэр бар, хааммын оонньотума. Эдэр киһи атаҕын тыаһа сурдурҕаан ырааппыта, сирэйэ сабыылаах маадьаҕар киһи отуу иһин өҥөйбүтэ уонна хардьыгынаабыта. Куттаныма, эйигин мин кимиэхэ да, туохха да атаҕастатыам суоҕа, абааһы тэҥсигэ. Чэрэлиэр кини тылларыттан уоскуйбута. Муода киһи отуу иннигэр олорон киҥинэйэн ыллыырын муодарҕаан истэ сыппыта. Үрэх баһын өҥөйбүтүм, тайҕа баһын тайаммытым, ааттаахтары кытта аргыстаһа сылдьыбытым, сүөдэй хара күлүктэрдиин сэргэстэһэ хаамсыбытым, хааннаах быһах кылбаҥныыра, сытыы сүгэ килбэҥниирэ. Ити хардьыгынас ырыаттан чэрэлийэр этэ халаспыта, ону сэрэйбиттии ынырык киһи күлэн көөҕүнээбитэ. Куттаныма, мин мөлтөҕү атаҕастааччым суох. Өссө хас да хоммуттара, уостаах харабыл кырдьык атаҕастаабатаҕа, арай сирэйин эрэ көрдөрбөт этэ, кэпсэтэ да сатаабата, арай биирдэ тыл быктарбыта: «Эн аҕаҕын билэбин, кини эмиэ миигин бэркэ билэр» инньэ диэт били ырыатын киҥинэйэн ыллаабыта. Ааттаахтары кытта аргыстаһа сылдьыбытым, хааннаах быһах кылбаҥныыра, сытыы сүгэ килбэҥниирэ. Мин аҕам хааннаах быһахтаах ороспуонньук буолбатах, Чэрэлиэр өһүргэммитэ, хардьыгынас куолас күлэн тоҕо барбыта. Ол сарсыарда Чэрэлиэргэ дьол дьэ тосхойбута. Иһигэр ас киирбэккэ, отуутун иһигэр токуллан сыппыта, таһырдьа кимнээх эрэ кэпсэппиттэрэ, ким эрэ кини санныгар илиитин уурбута. Оҕокком, Чэрэлиэрим кини анныгар тобук кини иннигэр тобуктаан аҕата турара. Оо, үөрбүтэ даҕаны аҕатын кэтит түөһүгэр саба түспүтэ, аҕата кинини үрүт үөһэ сыллаабыта, кыра оҕо курдук көтөҕөн таһырдьа таһаарбыта, күн диэки өртө көтөҕө-көтөҕө үөгүлээбитэ: «Уруй-уруй, оҕобун буллум, оҕом тыыннаах!» Маадьаҕар киһи күлэн хардьыгынаабыта. Кинилиин сэргэстэһэ турар Ньукуу атыыһыт эмиэ ымаҥнаабыта. Аҕата маадьаҕар атах диэки хайыһаат бардьыгынаабыта: «Бэдэр харах, сирэйиҥ сабыытын киэр гын, оҕобун атаҕастаабыт буолуоҥ да, миигин бэйэҥ билэҕин». Бэдэр харах кумараанньыгын дьэ өрө тардыммыта. Хараҕын көрөөт чэрэлийэр аҕатын санныгар ыга сыстыбыта. Ити суостаах харахтары хаһан эрэ, ханна эрэ көрбүт курдук. Ханна көрбүтэй? Өйдөөбөт. Бэдэр харах хардьыгынаабыта. Атаһым тайҕа ааттааҕа саллыы киһи Сатаа Байбал, эн обургу оҕоҕун эйигин билэр киһи хайдах атаҕастыай? Үһүөн үүтээннэригэр төннүбүттэрэ, Чэрэлийэр Ньукуу атыыһыттыын аты мэҥэстибиттэрэ. Аҕата уонна Бэдэр Харах сатыылаабыттара. Бэдэр Харах кини аҕатыттан куттанар курдук туттара. Ньукуу атыыһыт уонна Бэдэр Харах кинилэр үүтээннэригэр уһаабыттара. Ньукуу атыыһыт Сата Байбалы ханна эрэ барарга куруук тиэтэтэрэ. Үрэхтэр уулара түстэ, барыахха сөп буолла. Аҕата онон-манан сылтанан уһатан иһэрэ, биирдэ Ньукуу улаханнык кыыһырбыта: «Сарсын булгуччу иһирдээ, сирдээбэтэххинэ андаҕаргын кэспиккинэн ааҕыам, андаҕар кэһэллэрэ сэттээҕин бэйэҥ билэҕин». Аҕата түүн улаханнык ыалдьан ынчыктаан тиҥиргэппитэ, чахчы сирэйэ кубарыйан хаалбыт этэ, оронуттан кыайан турбатаҕа. Ньукуу кини өрүттэрин күүтэргэ күһэллибитэ. Аҕата кистээн кыыһыгар сибис гыммыта, мантан күрээ, куоракка киирэн тыллаа. Чэрэлийэ түүн бары утуйа сыттахтарына сатыы түҥ төрдүгэр тэбиммитэ. Түҥ төрдүттэн балыксыттартан тыы уларсан куораты булбута. Куоракка билэр ыаллара бу тилийэлэр эрэ. Манна иккис хонуга. Нэмэлчэм билигин да ханна баара биллибэт, кинини күн аайы күүтэр этим, кини туһунан аҕабыттан ыйытабын да тугу да эппэт, арай үөһэ тыынан кэбиһэр, үүтээммит аттыгар саҥа иин баар буолбут, урут суох этэ, ол иинтэн тоҕо эрэ олус куттанабын, биир билбэт булчуппун эһэ тардыбытын булан аҕалан көмпүтүм диэн аҕам этэр, тоҕо эрэ мин сирэйбин таба көрбөт, чэрэлийэр инньэ диэт үөһэ тыынна. Ахсыс Тиит мас быйыл көтөҕөтүн хойутаан түһэрдэ, онон куһаҕан дьыл кэлиэ, диэн Огдооччуйа эмээхсин төлкөлөөбүтэ. Тилийэ луохтуур киниэхэ кэлэ сылдьыбытын кэннэ эмиэ атаҕар турбута. Оҕом эмчити таһааран өрүһүйдүҥ диэн Хабырыыска махтаммыта. Хабырыыс Тилийэни тылыгар киллэрэн чэрэлийэрдиин үс буолан бу Куона үрэххэ тахсан иһэллэр. Хатыылар, Чэрэлийэр бастаан бэйэтэ эрэ билэр ыллыгынан кинилэри сирдиир, тилийэ ыараханнык ыалдьа сытар киһини бэккэ билэр атаһын хайдах өрүһүйэ тахсыа суох этэй? Кинини бэйэтэ бүөбэйдээн куорат балыыһатыгар киллэрэр санаалаах. Аара сиргэ кулуһун уот оттон хоннулар. Тилийэ икки уостаах сынтараалка саатын илдьэ тахсыбыта, куобах маҥхайбыт ыраахтан көстөр, аара үс куобаҕы өлөрдө, онон хонуктарыгар куобах буһарынан сиэтилэр. Эрдэ туран иккис куобахтарын үөлэн сиэн баран эмиэ хаамтылар. Тилийэ бэйэтин туһунан тугу да кэпсээбэт. Саха сиригэр кэлбитэ ырааппыт, хаамары көрдөххө бытаан эрээри атыла киэҥ буолан хаалсыбат, кумахха кырдьаҕас эһэ суолун курдук суолу хаалларар. Бүтэһик ыраас күннэр тураллар. Иннилэринэн уонча эрэ хаамыылаах сиринэн атыыр тайах атаралаан ааста. Тилийэ кыҥаан көрөн баран ыппата. Итиччэ улахан кыылы хаһан хотутаары диэтэ, чэрэлийэр кэлэйбиттии тутунна, оҕонньор бэйэтин бэйэтэ айбакааттаанна. Хойобул буоллаҕына атыыр тайах киһини тэпсэн кэбиһэр, ити тайах үһүөммүтүн тэпсиэ этэ, ол баҕас дьаасына диэтэ. Чэрэлийэр кинини хаадьылаан дьаасына диэн ааттаата. Эн паапаҕын Сата диэн мин ааттаабытым, ону билиэххин баҕараҕын дуо? Хабырыыстаах чэрэлийэр чөрбөҥнөһө түстүлэр, тилийэ сис туттан хааман дьаадаҥнаан иһэн наҕыллык кэпсээтэ. Сахаларга Сата диэн таас туһунан кэпсээн былыргыттан баар. Ол таас Улахан көтөрдөр, кыыллар, арыт сүөһүлэр куртахтарыгар, быардарыгар бэрт дэҥҥэ үөскүүр. Оннооҕор олус сэдэхтик киһиэхэ эмиэ үөскүүр. Ордук киһи атаҕын бөтөҕөтүгэр. Киһи курдук сирэйдээх үрүҥ дуу, дьэҥкир дуу төгүрүк таас. Киһи тыҥыраҕын саҕа. Сахалар ол таас көмөтүнэн ардаҕы, тыалы-кууһу түһэриэххэ сөп диэн бигэтик итэҕэйэллэр. Биирдэ уонтан тахса сыллааҕыта балыыһаҕа атаҕынан ыалдьар хара бэкир киһи киирбитэ, уҥа атаҕын бөтөҕөтүгэр сымыыт саҕа бөлчөҕөр баара. Арыт онто уһуктубут курдук сүүрэлээн бардаҕына хара бэкир киһи кыатана сатыа сатаан баран ыараханнык ынчыктыыра, тулуйбакка хаһытыыра, сатана кыыла эмиэ бөтөҕөбүн кирэн барда, абырааҥ! Биирдэ оннук муҥнаммытыгар мин бөтөҕөтүгэр сүүрэлиир бөкчөгөрү хайыппытым, таас түгэҕэр туох эрэ топ гына түспүтэ. Ол тыҥырах саҕа тааска майгылыыр үөн этэ. Кырдьык, киһи сирэйин омоонугар майгылыыра. Кинини мин испиирдээх бааҥкаҕа укпутум, өҥө туртайан хаалбыта. Байбал хараҕыттан сыыһы ыллаттарбыт курдук санаммыта, бэрт түргэнник атахтанан балыыһаттан тахсыбыта. Кинини хаадьылаан Сата Байбал диирим. Ол аат киниэхэ иҥэн сылдьар. Ити курдук кэпсэтэн суолу билбэтилэр. Үүтээҥҥэ күн орто ааһыыта тиийдилэр, таһырдьа алтан солуурга тобус-толору бил балык буһан ыргыйан турар. Балыкпын аҕынным даҕаны, хата балык сиэхпит, чэрэлийэр ытыһын охсунна, сүүрэн тиийэн үүтээни тэлэйэ баттаата. Оҕоккоом, чэрэлийэрим үөрбүт саҥа иһилиннэ. Үүтээҥҥэ Сата Байбалтан ураты Ньукуу атыыһыт баар, Ньукуу атыыһыт Тилийэни билэр эбит, эгэлээхтик тыл быраҕа көрүстэ. Улуу ойуун кыайбатаҕын эн кыайыам диэн таҕыстыҥ дуу? Төһөтүн да иһин үөрэхтээх ойуун буоллаҕым. Сата Байбал тилийэ тахсыбытыттан сирэйэ сырдаата, Ньукуу күтүөтүн көрөөт соһуйбата, туох да буолбатаҕын курдук тутунна. Күтүөтүм дьэ иирбэ-таарба сырыылаах киһигин доҕоор, киириилээх-тахсыылаах киһи буолуоххун, бэйэҥ курдуккун, бэйэм курдуккун. Куоратынан эргийдиҥ дуу, Ыраайан хайдах олорор? Хабырыыс киэр хайыста, Ньукуу иккиһин ыйытта. Ыраайа хайдах сылдьар диибин ээ? Ыраайа суох. Ол ханна бараахтаабытай? Киһи төннүбэт сиригэр. Ньукуу атыыһыт сирэйигэр хаһан да мичээр сыстыбатаҕын курдук буолла, сүүскэ бэрдэрбиттии сыҥаһа ороҥҥо лаххын олордо, хабырыыһы чыпчылыйбахтыы-чыпчылыйбахтыы одууласта, итиннигинэн оонньоомо диэн ааттаһыах курдук тутунна, күтүөтэ тыйыс кырдьыгы эппитин дьэ итэҕэйдэ, бэйэтин кытта бэйэтэ кэпсэтэрдии кигинэйдэ: Көмүһү эккирэтэ сылдьан көмүстээҕэр күндү чыычаахпын халты харбаттааҕым, харбаатаҕым, оо, сорум эбит, ороҥҥо умса түһэн бөрөлүү улуйан ытаата, бары саҥата суох олордулар. Ньукуу уоскуйан бөтүөхтүү-бөтүөхтүү эттэ: «Хабырыыс, сибилигин куораттыах». Хабырыыс хоммокко эрэ Ньукуу атыыһыттыын биир аты мэҥэстэн куораттыыр буоллулар. Тилийэ манна хас да хонукка хаала түһэн баран ыарыһаҕы илдьэ биир эмэ киһиттэн таба уларсан эмиэ куоракка киириэ, чэрэлийэр биллэн турар аҕатын кытта киирсиэ. Үһүс түһүмэх. Бастакы. Күндү Гаврил Семенович, үүммүт 1918 сыл биһиэхэ большевиктарга элбэх эриирдээх-мускуурдаах ыл. Дьокуускайга олунньу ыйга уобаластааҕы Сэбиэт диэн контрреволюционнай правительство тэрилиннэ. Кини састаабыгар саха тойотторо, эсиэрдэр, атыыһыттар, урукку ыраахтааҕы офицердара собулҕаны булбут тураах курдук муһуннулар. Кинилэр Американы, Японияны кытта сибээстэһэргэ, ол адьырҕалар фирмаларын ыҥыран аҕаларга, киин Россияны кытта бары сибээһи быһарга уураах ылыннылар. Петроград куоракка алтынньыга буолбут революция түмүгэр бүтүн Россияҕа Советтар былаастара олохтоммутун норуоттан кистииллэр, саҥа Советскай Россияны бэриммэттэр, билиммэттэр, Иркутскайга тэриллибит бүтүн Сибииргэ Сэбиэт былааһын киинэ буолбут Центр Сибирь дьаһалларын толорортон кыккыраччы аккаастаннылар. Ас-үөл тутайбытынан туһанан дьон санаатын аймыыллар. Ити барыта большевиктартан тахсыбытын курдук холуннаран тыл этэллэр. Биһиги таах олорон биэриэхпит дуо? Тиис, тыҥырах тиийэринэн охсуһабыт. Биһиги тэрээһиммитинэн Дьокуускай куорат пролетариата уопсай забастовканы биллэрбитэ. Биһигини хараҥа күүстэр саа-сэп күүһүнэн самнарарга бэлэмнэнэллэр. Баай-тот ыамаларын мунньан бойобуой дружина диэн тэриннилэр. Забастовка түмүгэр Совет Саҥа састааба тэриллэн үлэлээн эрдэҕинэ уҥа эсиэрдэр исполком бары чилиэннэрин бу кулун тутар ыйга хаайталаан кэбистилэр. Эн үчүгэйдик билэр народовыҥ эмиэ хаайылынна. Мин кинилэргэ таба туттара иликпин. Күндү Гаврил, бу ыарахан күннэргэ биир да мүнүүтэҕэ санааҕын түһэримэ, биһиги дьыалабыт кырдьыктааҕар саарбаҕалаама. Кыратык да уҥа хаҥас диэки халбаҥнаа һын, хомолтолоох сыыһа суолга тиэрдиэҕин кытаанахтык өйдөө. Улуу Октябрьскай революция киһи аймах историятыгар букатын саҥа эраны арыйбытын, рабочайдар бааһынайдар былааһы аан маҥнай бэйэлэрин илиилэригэр ылбыттарын өйдөтөр үлэни бэйэҥ улуускар ыыта сатаа. Уобаластааҕы Совет революцияны утары барбыт хараҥа күүстэр уйаларын уйалара буоларын дьоҥҥо өйдөт, большевиктыы эҕэрдэни кытта эн аҕа табаарыһыҥ Василий. Староверов ити суругун Хабырыыс хос-хос аахта, суругу Бүлүү куоратыгар почтаҕа үлэлиир кыыс Тилийэҕэ тиксэрбит. Тилийэ куоракка киирэ сылдьар Хара Чөөчөөннүүн Хабырыыска ыыппыт. Төһө да кистии сатаабыттарын иһин ыраах Россия тэбэр сүрэҕэр буолбут улуу революция чэбдик тыала бу хаар-муус кыраай хараҥа да муннуктарыгар тиийэ сибиэһэйдик илгийдэҕэ. Соҕуруу улахан быһылаан буола турарын үһү бадах курдук истэллэрэ да чуолкайдык билбэккэ олорбуттара. Бу хараҥа тыа дьоно алтынньытааҕы революция туһунан билигин үчүгэйдик билиэх тустаахтар. Хабырыыс Хара Чөөчөөннүүн сүбэлэһэн бараннар урукку бырааба дьиэтигэр дьону мустулар, син элбэх киһи муһунна. Бырааба дьиэтэ тымныыта бэрт буолан, дьон истээх оннунан лөглөһөн олороллор. Сорохтор бэргэһэлэрин да уһулбатахтар. Хабырыыс дьон иннигэр тахсан илиитин өрө уунна. Табаарыстар, мин эһигини соруйан табаарыстар диибин. Билигин табаарыс диэн тыл иһин оннооҕор ыстырааптыыр буоллулар. Табаарыстар, мин соторутааҕыта Якутскайтан эһиги барыгыт бэркэ билэр киһигититтэн Баһылай Судаарскайтан дириҥ ис хоһоонноох суругу туттум. Ол сурук бу баар. Хабырыыс суругу өрө уунан көрдөрө, дьоннор өгдөҥнүү өгдөҥнөһүү буолла. Баһылай туох холуну суруйар эбитий? Иһитинэрэ оҕус, кини сымыйалаабат киһи буолуохтаах. Дьоннор ортолоруттан итинник тыллар иһилиннилэр да, Баһылай судаарыскай чахчы сымыйалаабат, большевиктар хаһан да сымыйалаабаттар, кинилэр кырдьыгы этэртэн куттамматтар. Бу киһибит эмиэ бассабыыктары арбаан барда, дьон кэтэҕиттэн Сиидэркэ сыыбырҕаата. Киһини сүгүн саҥарт, Кинини саҥа саба саҥардылар: «Баһылай судаарыскай мин эһиэхэ саамай суолталаах күндү сонуну иһитиннэрэрбэр көрдөһөр. Бу ааспыт дьыл күһүнүгэр алтынньы ыйга Россия тэбэр сүрэҕэр социалистическай революция буолбут, рабочайдар, бааһынайдар былааһы бэйэлэрин илиилэригэр ылбыттар. Бүтүн Россия үрдүнэн сэбиэскэй былаас олохтоммут. Бу улахан үөрүүлээх сонуну баччааҥҥа диэри биһиги үчүгэйдик билбэккэ олорбут эбиппит. Ити үтүө сураҕы бар дьонтон кимнээх кистии сатыылларый, баайдар, буржуйдар уйалара буолбут уобаластааҕы сэбиэт. Ити да түбэлтэ көрдөрөр уобалас сэбиэтэ диэн бэйэтин ааттанар правительство норуокка кыра өстөөх буоларын. Дьонноор, бу бассабыыктыы кэрээнэ суох баламат тыллары төрүт истимэҥ, иһиттэххитинэ бэйэҕитигэр куһаҕан буолуо, тарҕаһыҥ! Уобалас сэбиэтин бары бас-көс дьон дьаһайаллар, Сиидэркэ Һуруксут ойон тураат итинник бобуллаҥнаата. Дьон күүгүнээн эрдэхтэринэ хара чөөчөөн туран кэллэ. Ити Сиидэркэ Һуруксуту бэйэҕит бэркэ билэҕит, кини ыраахтааҕы үрүгэн ыта этэ. Ыраахтааҕы эстибитин кэннэ аҕыйах кэмҥэ кутуругун купчута сылдьыбыта, былааһы тойоттор ылбыттарын билэн кыра дьадаҥы дьоҥҥо эмиэ тииһин кэлэтэр буолла. Билигин уобалас советын иннигэр эккэлиир. Тоҕо эккэлиирэ биллэр. Бу үөҕүү Бу көҥүл кэлэн турдаҕына көҥүлүн туппут гражданы үөҕэрэ саҥа сууту-сокуону утары барарыы буолар. Мин маны таах хаалларыам суоҕа, Сиидэркэ иһирэйэ алалыы кытарда, мэктиэтигэр икки дьабадьытынан силэ бырдаҥалаата. Хабырыыс куолаһын үрдэттэ. Ити Сиидэркэ көҥүл туһунан дойҕохтуур. Октябрьскай революция үлэһит норуокка дьэ дьиҥнээх көҥүлү биэриэ. Баайдар, тойоттор кыра-хара дьону кэрээнэ суох баттыыр-атаҕастыыр көҥүллэрэ дьэ букатыннаахтык тохтуо. Оннук эрэ буоллун, соҕуруу саҥа былаас буолбутун тоҕо биһигиттэн кистииллэр? Бу туох аатай? Дьон күүгүнэһэн бардылар. Хабырыыс куолаһа өссө тыҥаата. Табаарыстар, уобалас сэбиэтэ ити истибиккэ курдук норуот хараҕа кулгааҕа аһыллыан баҕарбат, онтон өлөрдүү куттанар, кырдьыктан сымыйаччы эрэ куттанар. Норуоту албынныыр, революцияны утарар буржуйдуу уобалас сэбиэтэ киэр буоллун, сэбиэскэй былаас дьиҥнээх норуот былааһа туругурдун. Сорохтор ытыстарын таһыннылар, сорохтор туттуннулар Сиидэркэ хара саһыл тыһа бэргэһэтин кэттэ: «Дьэбэлэйдиибин, уобалас Советын холуннарбытын иһин, дьон санаатын бутуйар бассабыыктыы агитацияны ыыппытын иһин бассабыык Хабырыыс эппиэттиэ!» Инньэ диэт, таһырдьа акыҥнаан таҕыста, халҕаны хайа бырахта, дьоннор онтон ходьох гыннылар, бэргэһэлэрин кэтэ-кэтэ ааны былдьастылар. Быраабаҕа Хабырыыс Хара Чөөчөөннүүн иккиэйэҕин хааллылар. Хара Чөөчөөн чыпчырынна: «Көр, дьон кэнэннэрэ, хоргусторо тоҕо сүрэй? Хаһан өйдөнөр, тобуллар муҥнаахтар буолла. Кинилэри сайыннарар, сырдатар туһугар күүһү харыстаабакка олус элбэхтик үлэлиэххэ наада. Кинилэр хараҥаларын туһанан хобу-сиби баайдар тарҕаталлар. Тойоттор төбөлөрүн эрэ көтөхтүлэр. Эн аҕаҕын кытта сыһыаҥҥыт хайдаҕый? Кинини аһынабын, кини миигин таптыыр. Политика туһунан киксибит курдук кэпсэппэппит. Биирдэ эмэ кинини кытта аһаҕастык кэпсэтээри гыннахпына атыҥҥа аралдьытар. Ол эрээри өйдөөх оҕонньор эргэ былаас эстэн эрэрин өйдүүр быһыылаах. Куоракка атыыһыттар баайдар аһы-үөлү кистээн эрэллэр үһү. Ону хамначчыттар сойуустара бопсон көрөр үһү да, земскэй управа тойотторо мэһэйдэһэллэр үһү. Куорат дуумата милиция тэриммит, барылары атыыһыттар, тойоттор ыамалара онно киирбиттэр. Буоллун, охсуһуохпут. Биһиги соҕотох буолбатахпыт, Хабырыыс сутуругун суулуу тутта. Киэһэ дьиэтигэр кэлэн доҕорун суругун чүмэчи сырдыгар эмиэ аахта, аҕата кини аттыгар кэлэн олордо. Туох суругун аахтыҥ? Улахан сонуннаах сурук быһыылаах, тоҕо миэхэ иһитиннэрбэккин? Чахчы улахан сонуннаах сурук, Баһылай Судаарыскайтан. Эйиэхэ ааҕан иһитиннэриим. Суругу оҕонньор олус болҕойон иһиттэ, саҥата суох олорбохтоото, сис туттан хаамыталаата. Ити Элиэнин улахан төбөлөөх киһибит. Ыраахтааҕы былааһын кур түү курдук анньан кэбиспитэ, билигин били аатырар Кэриэнискэйи түҥнэрдэҕэ. Сүбэ былааһы бүтүн Россия эбэ хотуҥҥа туругуран эрэр буоллаҕына, маннааҕы уобалас сэбиэтин тойотторо өр бараахтаабаттара буолуо. Эдэр киһи саҥаны дөбөҥнүк өйдүүр, кэбэҕэстик ылынар. Оҕом кимнээх диэки буоларгын бэйэҥ билиэҥ, мин ииммин өҥөйбүт киһи уруккум курдук уотум-төлөнүм суох. Эдэриҥ эбитэ буоллар хайа былаас диэки буолуоҥ этигиний? Үүнэр-сайдар кыахтаах, кэскиллээх былаас диэки буолбут төһөҕө да ордук. Ол аата мин курдук бастакы буолуо эбиккин. Оҕонньор тугу да саҥарбата, утуйар хоһугар киирдэ. Аҕыйах хонон баран олунньу ый саҥатыгар куораттан Хабырыыска милииссийэ таҕыста. Хара бараан сонун кэтит саппыйаан курунан курдаммыт, онно хаалаах бэстилиэти иилиммит. Дьиэҕэ киирээт дорооболоспокко даҕаны Хабырыыһы дьиэгиниччи көрдө. Одунчаанап Хабырыыс диэн эн буоллаҕыҥ. Хабырыыс аҕатын кытта күнүс чэйдии олороллор этэ, бүлүүһэтин дьалкытаат остуолга төттөрү уурда, милииссийэтин өрө таҥнары милииссийэни өрө таҥнары көрбөхтө. Мин, диэтэ милииссийэ чолбоолоччу көрбүт саха уола кытаанахтык эттэ, таҥын, миигин кытта барсаҕын. Хабырыыс уларыйан хаалбыт куолаһынан ыйытта, ол ким дьаһалынан? Куоракка киирдэххинэ билиэҥ, тиэтэй. Тойон киһи эмискэ остуолу оҕуста. Тиэтэй диэбит буола-буола, маннык акаарыны ханнык акаары ыытта? Мин ааттыын-суоллуун тойон киһибин, уобалас сэбиэтэ тойоттор былаастара. Бу мин соҕотох уолум, онон-манан кииримэҥ-тахсымаҥ. Маннык чолоҕору ыыппыт тойоҥҥут бэйэтэ манна таҕыстын. Мин кинини кытта бэйэм кэпсэтиэм. Киэр бар! Милииссийэ манныгы күүппэтэх буолан сирэйэ кытараат, таһырдьаны былдьаста, куоратыгар кураанах төннөөхтөөтө, аҕыйах хоноот оҕонньорго хорук кэллэ. Хабырыыс ону ааҕан биэрдэ: «Бочуоттаах гражданин Семен Одунчанов, эн Бүлүү уеһын земскэй управатыгар бас бэриммэт олуона быһыыгын сэмэлиибит. Соторутааҕыта тэриллибит добровольнай милиция биһиги дьаһалбытын толорор. Кинини ытыктаабат буолуу уобалас советын ытыктаабат буолуу курдук көтүтүөхтээх. Ол эрээри эн урукку үтүөлэргин учуоттаан эн уолгун Гаврил Семеновы эн эппиэккэр туттарабыт. Инники өттүгэр уолуҥ Бүтүн Россияны эстиигэ-быстыыга тиэрдэн эрэр большевиктар өйдөрүн-санааларын дьон ортотугар тарҕатар буортулаах үлэни ыыттаҕына, эйигин уонна бэйэтин кытаанах эппиэккэ тардыахпыт, уездной комиссар Долускай. Оҕонньор кумаҕаны ылан тоҕо эрэ сытырҕаан көрдө, оттулла турар уокка быраҕаары гынан баран толкуйдаат тутунна. Үөһэттэн кэлэр кумаҕаны ытыктыыра бэрт. Бүк тутаат суругун холбукатыгар укта. Уолугар имнэннэ. Ити кумааҕы итинник сыттын, хайдах күн-дьыл күөрэйэ күөрэйиэ биллибэт, баҕар биһиэхэ туһалыа. Хабырыыс бу күннэргэ дьиэтиттэн ханна да быкпат, сүрэҕиттэн ыраайытын аһыыта сүппэт, Куона үрэҕиттэн куоракка аргыстаһан киирэн истэхтэринэ Ньукуу атыыһыт суолу быһа ытаабыта-соҥообута, аҕа аата аҕа буоллаҕа дии, киһи аһыныах курдуга. Хабырыыс хараҕын уута нэһиилэ Хабырыыс хараҕын уутун нэһиилэ тутуммута, куоракка кынныгар хаста да хоммута. Миигиттэн араҕыма, уолум оннугар уол буол, баайбын барытын эн дьаһай диэбитэ Хабырыыс сөбүлэспэтэҕэ. Мин төрөппүт аҕалаахпын, төһө да өй-санаа өттүнэн тус-туһунаммыт иһин мин киһибин, кинини быраҕарым, соҕотохтуу хаалларарым киһилии быһыы үһү дуо? Мин олоҕум устата киһи киһилии буоларын туһугар мөккүһэ сатыыбын. Кырыгы бэйэ эрэ иннин көрүнүүнү туохтааҕар да абааһы көрөбүн. Итини кытаанах санаалаах Ньукуу атыыһыт аанын букатыннаахтык саппыта. Олунньу ый ортотун саҕана киэһээҥҥи дьыбар түһүүтэ Ньукуу атыыһыт бэйэтинэн кинилэр дьиэлэрин аанын аста. Күүтүллүбэтэх ыалдьыт биир чиэппэр арыгыны кылбачыта тутан, балтараа арсыын кэриҥэ усталаах тоҥ туут балыгы кыбынан киирдэ, мичээрдии-мичээрдии тойон кулубаҕа киһиэхэ сүгүрүйдэ. Урукку үөлээннээҕим эйигин кытары тупса кэллим, бэрт кыраттан өстөһө сылдьарбыт саныахха да куһаҕана бэрт. Куһаҕаны умнуох, иллэһиэх. Тойон киһи сирэйэ хараарбахтаан баран сырдаан кэллэ. Ис сүрэххиттэн иллэһэ кэлбит буоллаххына, мин сылаас дьиэбэр сыгынньахтан өстөспүттээҕэр иллэспит ордук. Хабырыыс итини истэн үөрдэ. Тоҥ туут балыгы, арыгылаах бытыылы остуолга уурарга көмөлөстө. Николай Кирикович, баһаалыста, сыгынньахтан. Ньукуу атыыһыт хара саһыл тыа истээх, саарба саҕалаах хара дыраап сонун уһулан көхөҕө ыйаата, ытыһын ытыһыгар суураланна. Бу дьиэҕэ сылдьыбатаҕым ырааттыы, дьиэ кырдьыбыт курдук, ити аата оҕонньор биһикки да кырыйдахпыт. Ол кырдьар диэн олох сокуона буоллаҕа. Ол гынан баран киһини күн-дьыл бытааннык кырытыннарар, ыар аһыы, санаа-оноо түргэнник кырытыннарар эбит. Тойон киһи эҕэлээх соҕустук эппитин ыалдьыт истибэтэҕэ буолла. Тукаам Хабырыыс хара дьиэҕэ тахсан Ылдьаанаҕа эт эрэ, булуустан саһылы таһа сыһыгы таһаардын, икки сылгы ойоҕоһун буһардын. Хабырыыс хара дьиэҕэ таҕыста. Хара дьиэттэн киирбитэ аҕата уонна кынна утарыта ох көрсөн олорон үөстэрэ тэстэн кэпсэтэ олороллор. Оҕонньор бэйэтэ чуулаантан эһэ тэллэҕи киллэрэн Ньукуу атыыһыкка олбох гынан саалаҕа тэлгээбит, хаһан да өстөһө сылдьыбатах курдуктар. Тукаам ити эрбии киллэрбитим, туут балыгы эрбээн үөрэҕэстиэ этибит, аймаҕым кэһиитин амсайыам. Тойон киһити аймаҕым диэн тылы ордук чорботун эппититтэн Ньукуу атыыһыт үөрдэ. Чахчы аймахтыы буоллахпыт дии, оҕом Ыраайам төһө да уйадыйан хараҕын уутун сөмүйэтинэн хаһыйда, оҕонньор уолун кытта Бүлүү эбэ хотун балыктарын ыраахтааҕытын хас да сиринэн эрбиинэн кэрчиктии эрбээтилэр, сытыы быһаҕынан кырылаччы кыһан тэриэлкэҕэ өрөһөлүү уурдулар. Чэ, эт буһуор диэри балык тоҥ эрдэҕинэ иллэ, иллэһии аһы аһын аһыы олоруоҕун. Инньэ дии-дии дьиэлээх тойон үрүүмкэлэргэ кутуталаата, саҥата суох ыраайа, сырдык дууһатын туһугар истилэр. Ньукуу үрүүмкэни хантатан кэбистэ, тулуйа сатаата да кыаммата, остуолга бүк түһэн, оҕо курдук саҥа таһааран ытаата. Хабырыыс ону көрөн эмиэ уйадыйда, саалаттан куукунаҕа ойон таҕыста. Кырыарбыт түннүк арааматыгар сүүһүн өйөөн туран саҥата суох ытаата. Саалаттан аҕата таҕыста бэрт кыратык холуочуйбут Хабырыыс оҕом уоскуй, уол оҕо дириҥ аһыыны билбэтэҕинэ үчүгэй киһи буолбат, акаарынан кырдьар. Таҥара бэйэтин таптыыр оҕолорун араастаан эрийэр, мускуйар дииллэр. Баҕар эн таҥара таптыыр уола буолуоҥ. Аҕаа, эн таҥараны итэҕэйбэккин буолбат дуо? Ол мин туһум туспа, мин элбэҕи итэҕэйбэппин. Ити Ньукуу атыыһыты да уолун кулгааҕар сибигинэйэн сапсыйан кэбистэ. Иккиэн саалаҕа киирдилэр. Ньукуу дьэ кэҥээн, мичээрдээн ньылбаарыйа олорор. Мин бассабыыктар өр барыахтара суоҕа диэбитим, эппитим туоллаҕа. Бассабыык ааттаахтара соҕуруу дьүгэлийэн абыраатылар. Аҕыйах эдэр уолаттары кытта икки-үс били Баһылай Судаарыскай курдуктар хаалан айдаараллар үһү. Ол үөрэттэр улахан тыаһы таһаарбат инилэр. Ньукуу атыыһыт ити тылларын Хабырыыс өһүргэнэ иһиттэ. Бүтүн Россия большевиктар диэки буолбутун кэннэ маннааҕы уобалас Совета хата өр барыа суоҕа, федералистар эсиэрдэр күннэрэ-дьыллара ааҕыллан турар. Оҕом Хабырыыс тойон аҕаҥ истэригэр үөрэтэн харыстаан этэбин, бассабыыктары кытта куодарыһаргын букатын бырах, бэйэ иккэрдигэр кистээн этэбин. Сотору кинилэри эн атастаргын бассабыыктары тутуталаан хочугураталлара буолуо, сорох-сорохторун тос гыннаран да кэбистэхтэринэ көҥүллэрэ. Сэрэппэтэҕэ диэйэҕин. Быйыл мин хаарыаннаах атым көмүс ураанньык дьиктитик өллө, суруксут Сиидэркэни уорбалыыбын. Түүрбүнэн буоллаҕына, атым кэнниттэн мин бэйэм сотору ол дойдуга барыахтаахпын. Тойон киһи мөккүөрү атыҥҥа аралдьытаары сөҥүдүйдэ. Ньукуу оҕонньор түүрүн бэркэ сэҥээрдэ. Ымыылаах ат бэркэ убаммыт иччитин илдьэ барар дииллэр, бука, өбүгэлэр билэн этэллэрэ буолуо. Мин иһиэхпин испит, аһыахпын аһаабыт урааҥхайбын, онон ыйааҕым чааһым кэлбит да буоллаҕына олус уолуйуом суоҕа, арай бу саҥа үйэлэрин баттаһан баран үчүгэйдик көрбөккө баран хааларым хомолтолоох. Саҥа үйэ диэхтиигин, саҥа самнар баҕайыта ини, самныбатаҕына эн биһиккини самыннарар үйэ буолуо. Биһиги курдуктар самнарбыт сөп буоллаҕа дии, хайа муҥун аан дойдуну албыннаан алдьатан олоруохпутуй. Айыы-кэйии туолара, үтэһэ туолара диэн эмиэ баар, тойон киһи инньэ диэт күлэн лаһыгыратта. Ньукуу атыыһыт олус өһүргэннэ иһиттэ быһыылаах даҕаны онтун биллэрбэтэх, хара дьиэттэн Ылдьаана алтан бүлүүдэҕэ сыалаах сылгы ойоҕоһун ыдьырытан киллэрэн остуолга уурда. Остуол уйарынан ас тардылынна. Үрүүмкэлэр улам хойуутук көтөҕүллэр буоллулар, икки оҕонньор күрэхтэспит курдук тэбис-тэҥҥэ түһэрэн иһэллэр. Хабырыыс икки үрүүмкэни көтөхсөөт, тохтоото. Ньукуу атыыһыт туох сыаллаах-соруктаах кэлбитин таайа сатыыр. Чахчы ис сүрэҕиттэн иллэһэ кэлбитэ буолуо дуу? Кини олус оҕуруктаах өйдөөх киһи. Иллэһэр да буоллаҕына бэйэтигэр туох эрэ барыстааҕын санаан иллэһэ сатыыра буолуо. Аймахтыылар улаханнык холуочуйдулар. Хабырыыс, үөрэхтээх киһи эйигин кытта өр тапсан олорбото буолуо, Ньукуу атыыһыт тойон киһи диэки үөннээхтик көрдө. Аҕатын кытта хайдах тапсан олоруо суоҕай? Киниэхэ ким аҕа буолара өссө биллибэт. Ону сокуон быһыытынан дакаастыахха наада. Тугу-тугу түөһэн бардыҥ? Сокуон аата сокуон. Мин сууту-сокуону үчүгэйдик билэбин. Аймахтыылар аймахтыы курдук иллээхтик-эйэлээхтик сүбэлэһиэҕин. Хабырыыс уруккутун курдук миэхэ олордун, мин санаабын санаабыт санаабын тиһэҕэр тиэрдэр идэлээхпин. Киэҥник, холлоохтук эргинэр былааннаахпын. Мин дьолбор уобалас сэбиэтэ мин курдуктарга тирэҕирэр. Хабырыыс миэхэ уҥа илиим буолуо. Тоҕо кэлбиккин дьэ биллим. Оҕобун иккиһин былдьаары гынаҕын дуо? Тохтуон, тыыннаахпар былдьатыам суоҕа. Сотору өлүөм диир буолбаккын дуо? Күүтэ түһүөхпүн сөп этэ да, дьыала күүттэрбэт. Хабырыыс миэхэ сибилигин наада. Мин наадыйбыппын ылан төҥнөөччүм. Мин ыларга биэрэргэ аналлаах мал буолбатахпын, Хабырыыс хараҕа уоттанан ойон турда. Аҕата холуочуктук кинини кууспахтаата. Оҕом саамай сөпкө этэр. Ити киһи тыла. Мин оҕом киһи. Оттон эн Ньукуу атыыһыт киһи буолбатаххын. Эн харчылаах мөһөөччүккүн. Мөһөөччүгүн да харбыйбыта буолуо. Харбыйан бээт, харбыйыахтааҕар өссө сотору кыһыл көмүһүнэн ыыбыччар буолуо. Хата ымсыырыаҥ. Ымсыыран бэрт, эн баайгар хаһан да ымсыырбатаҕым. Аны кэлэн ымсыырар үһүбүөн. Өлүөхпэр диэри аһыырым-таҥнарым баар, хата эн миэхэ ымсыырыаҥ. Эн төрөппүтүҥ билигин тугун да уһуох, ытыҥ да уһуох. Итиччэтигэр буоллаҕына мин эһигини кытта атыннык кэпсэтиэм, суут-сокуон тылынан кэпсэтиэм. Аҕата Ньукуу атыыһыты охсоору далайан эрдэҕинэ Хабырыыс илиитигэр түстэ. Тохтотто уонна холкутуйа сатыы-сатыы эттэ: «Хатаанап, эн биирдэ миигин ыраахтааҕы былааһыгар утары заговор тэриннэ диэн сымыйанан олуйан күтүөт оҥостон тураҕын, иккиһин олуйуоҥ суоҕа. Туох барыта иккистээх-үһүстээх, Ыраахтааҕы былааһа аны суох. Суут-сокуон билигин да баар, киһини өлөрбүт хараҥа айыылааҕы билигин да сөптөөх сирин буллараллар. Ити ким туһунан этэҕиний? Хабырыыс куолаһа титирээтэ. Ньукуу атыыһыт кинини утары көрдө уонна быар кууһунна. Эн тускунан этэбин. Мин кыыһым большевиктары абааһы көрөр этэ. Эн большевиккин, мөккүһэн бараҥҥын мин кыыспын эн өлөрбүккүн. Миэхэ туоһулар бааллар. Долооноп диэн табаары билэр инигин? Кини мин атаһым буолан турар. Кинини кытта сүбэлэспиппит. Кини Сокуону баҕас билэр киһи, эйигиннээҕэр буолуохтара иннилэрин ылбыт эр бэрдэ буолуохтаах, өлөрүөхсүт. Хабырыыс кубарыйан хаалла, тугу барытын күүппүтэ, итини эрэ күүппэтэҕэ. Тойон киһи уола кубарыйбытын көрөн ыксаата, чахчы буруйдаах эбит дии санаата. Хабырыыс ити, ити кырдьык дуо? Сымыйа, хара балыыр. Ньукуу атыыһыт уоһун хаанньатта. Сымыйатын кырдьыгын суут быһаарыа. Суут мин диэки буолуо диэн эрэнэбин. Эн, эн туоһулары да судьуйаны да атыылаһан ылаары гынаҕын дуо? Туох барыта атыыланар, кырдьык эмиэ, сымыйа эмиэ. Ньукуу атыыһыт холуочугу төрүт ааһан хаалла, имигэстик ойон тураат аа-дьуо таҥынна, хара саһыл тыһа бэргэһэтин кэтэ-кэтэ куһаҕаннык сонньуйда. Чэ, тукаам, Хабырыыс, үтүө тылбын истибэтиҥ, бэйэҕиттэн бэйэҥ кэмсин, суут ыскаамыйатыгар көрсүөххэ диэри быраһаай. Аан диэки эргиллэн эрдэҕинэ тойон киһи саҕатыттан харбаата. Уолбун, Оҕобун сиэри оҥоһуннуҥ дуо? Эн эрэ оҕолоох буолуоҥ дуо, иккиэммитигэр суох буоллун, түөһэйэн эрэр бөрө иккиэн бөрөлүү улуйуох, тойон киһини түөскэ анньаат таһырдьаны былдьаста. Оҕонньор эркиҥҥэ көхсүнэ охсулунна, хараҕа дьикти баҕайытык чаҕылыҥнаата, көхөттөн ат иһэҕин хоҥноро өтүйэни харбаан таһырдьа тастанна. Таһырдьа бүтэҥитик ынчыктыыр саҥа иһилиннэ, тойон киһи сирэйэ кубарыйан киирэн кэллэ, тимир өтүйэни одуулаан турбахтаата уонна оргууй ботугураата, иэдээни оҥоһуннум, хара ыты оройго Аҕаа, өлөрдүҥ дуо? Саҥарыма. Ол эн дьыалаҥ буолбатах. Эн тугу да билбэккин, эн тугу да көрбөтүҥ. Барыта мин бэйэм дьыалам. Саманна олор, мин сотору төннүөм. Оҕонньор сүр тиэтэллик таҥынна уонна дьиэтин аанын лип гына сапта. Тиэргэҥҥэ сыарҕа кыыкыныы тыаһа иһилиннэ, Хабырыыс дөйөн хаалбыттыы олордо, төһө өр олорбутун билбэтэ, бука чаастан ордук олорбут тоҕо буолуо. Аҕата ыараханнык үктэнэн киирэн кэллэ, сонун уһулан көхөҕө ыйаата, илиилэрэ барбах титирэстииллэр. Ньукуу атыыһыт сыыр түһүүтүгэр ата сүүрэн, төбөтүнэн чөҥөчөккө охсуллубут. Бу халтараан саҕана Сэрэнэн да айанныахха баар эбит, ытыттыы өллөҕө. Оҕонньор уонна тугу да саҥарбата. Саалаҕа киирэн бытыылкалаах арыгыттан кутта-кутта испэхтээтэ. Хабырыыс сүрэҕэ тэп да тэп буолан тыына хаайтарда, утуйар хоһугар киирэн иһиттэн хатанан кэбистэ. Киэһэ борук-сорук буолуута тээллэриис чуучугураан киирдэ. Тойонуом, от тиэйэн иһэн ынырыгы көрдүм. Ньукуу атыыһыт чөҥөчөккө төбөтүн хампы түһэн өлөн сытар, сыарҕалаах ата мэлигир. Нохоо, онно биһиги туох буруй даах буолуохпутуй, куоракка киирэн тыллаа, мин соноҕоспун көлүйэ оҕус, дэҥҥэ түбэспит сордооҕу сыарҕаҕа тиэйэн киллэр. Тойонуом, куттанабын, арай миигин кытта эн эмиэ киирсиэх буоллаххына, эһиги миигинэ суох сатаныаххыт дуо? Чэ, киирэ охсуох, бэйэм сууттарга тыллыырым ордук буолуо. Иккис. Үс хонон баран тойон киһи куораттан таҕыста, санаарҕаабыт быһыыта көстүбэт. Дэҥҥэ түбэспит киһини хайыахтарай, Ыйыталаһан баран көмөн кэбистилэр. Оһол аата оһол, онно ким да буруйа суох. Бэйэтэ буруйдаах. Холуочуйан баран тоҕо атын хас да суох иһиллэрбитэй? Бу халтараан саҕана ханнык да ат сыарҕаны билбэт. Баччаҕа сэрэхтээхтик сылдьар куолута. Хабырыыс сүрэҕинэн ыалдьан сытан хаалла. Аҕата куораттан тилийэ луохтууру тиэйэн таһаарда. Тилийэ өр иһиллээн баран төбөтүн быһа илгиһиннэ. Бачча эдэр буолан бараҥҥын сүрэҕиҥ кырдьаҕас киһи киэнин курдук улаханнык мөлтөөбүт. Эйиэхэ чуумпу, холку олох наада, аһыыгын умна сатаа, бэрт түргэнник кэргэн ыла оҕус, сүрэххин харыстаа. Сүрэххин харыстаа диэн сүбэни ылыммаппын. Биһиги күөн көрсүүлээх хабыр кэммитигэр сүрэҕин харыстыыр киһи дьиҥнээх киһи буолбатах. Киһи буолуоххун баҕарар буоллаххына сүрэххин харыстыыргар тиийэҕин. Тилийэ сүрэх эмин хаалларда таарыйа Огдооччуйа эмээхсиннээҕинэн куораттаата. Хабырыыс уу-хаар тахсан эрдэҕинэ дьэ атаҕар турда, аҕата уолун аттыттан арахпат. Биирдэ оҕонньор таҥараҕа үҥэ турарын көрөн Хабырыыс дьиктиргээтэ, аҕата таҥараҕа үҥэрин хаһан да көрбөт этэ. Ити таҥараттан тугу көрдөһөҕүнүй? Бэйэм туспар үҥпэппин, эн тускар үҥэбин. Дьылҕа диэн баар быһыылаах, киһи бэйэтин санаатын хоту хаһан да олорбот, туох да үөйбэтэҕин-ахтыбатаҕын соһуччу буолар. Ити дьылҕа буолбакка тугуй? Дьылҕа баар буоллаҕына таҥара эмиэ баар да буоллаҕына көҥүлэ. Сотору баачыка баачыкаҕа киирэр санаалаахпын. Тоҕо баачыкаланным? Айыыбын этэ, оччоҕо чэпчиэм этэ. Баачыкаҕа айыыгын эттэххинэ сотору суут иннигэр айыыгын этэргэр тиийиҥ. Баачыка истибитин ийэбит истиэ, ийэбит билбитин аан дойду барыта билэр. Оҕонньор сөбүлэһэн төбөтүн кэҕиҥнээтэ. Кэҕиҥнэттэ. Дьиэлэригэр буолбут ынырык түбэлтэ туһунан биирдэ да кэпсэппэттэр, сороҕор сирэй сирэйдэрин таба көрсүбэттэр. Маҥнайгы көҕөн кэлиитин саҕана бу чуумпу нэһилиэккэ ынырык сэһэн тарҕанна. Били аатырар Ордьонумаан ойуун уҥуоҕун анныгар уу халыйбытыгар көҕөн уоран түһэр сураҕын истэн, тээллэри устуурда туттан олорбут, күн кытара киириитэ Ордьунумаан барыйан көстөр чаардааттаах уҥуоҕун диэкиттэн чугуун саҕа туох эрэ төкүнүйэн иһэр эбит, кубархайын иһин куобах истэҕэ диэн тээллэри кирийиэҕинэн кирийэн атаһыттан ким билэр доҕортон уларсыбыт доруобун сомугун туруоран күүтэн олорбут, онто, онто киһи төбөтүн уҥуоҕа буолан биэрбит кырдьаҕас уҥуоҕуттан орох устун төкүнүйэн киирэн уулаабыт уонна кыһалҕата суох тумуһах сыырын өрө дабайан чардаакка төттөрү киирэн хаалбыт. Тээллэриис көҕөн күүтэ сылдьыа баара дуо, балаҕаныгар түүннэри сүүрэн кэлбит эмээхсинэ итэҕэйбэккэ үөт түрэҕинэн сырбаталаабыт, хаарыан үөт түрэҕин тосту сабаан, түүннэри үөт тирэх буолуон сөптөөх ураҕас быстар, быстара үүрэн ыыппыт. Тээллэриис көрсүбүт киһитин аайы андаҕайар. Төрүт илэ харахпынан көрбүтүм, кырдьаҕас төбөтүн уҥуоҕа уулаан тахсыбыта төбөтө улаханын сөхтүм, алтан сылабаар саҕа. Чугуун саҕа диэбитим буолбаат? Суох доҕор, алтан чаанньык саҕа баҕас баар этэ. Дьаабал, түүннэри тугу сиэри төкүнүйэ сылдьаҕын, киэр бар, ииҥҥэр хам бааччыһыт диэн үөгүлээн бытарыттым. Ону истиэхтээҕэр хата тииһин ырдьатан көрдөрдө, өссө миигин күлүү гыммыт буола-буолаҕын диэн кыҥаан баран чыыбыспын тардан кэбистим. Доруобум эстиэ баара дуо, онон кэлэйии бөҕөнү кэлэйэн сиргэ иһиллээтим, тоҥон дьиэбэр төнүннүм. Төбө уҥуоҕа эмиэ тоҥноҕо буолуо чардаатын диэки төкүнүйэ турбута. Тээллэри сити сэһэнин сырыы аайы уларытан, тупсаран иһэр, кэпсиирэ ууһа-урана бэрдэ иһин сорохтор оҕонньордорун уҥуоҕун баран көрдүлэр, кырдьык, тумуһахтан көлүччэҕэ диэри оро хомооно баарга дылы. Оҕонньор төбөтүн уҥуоҕа чахчы төкүнүйэн киирэн. Көлүйэттэн уулуур эбит. Ити сэһэн ыалы барытын тилийэ көттө оҕонньор өлөрүгэр эппит кэриэс тылын өйдөөтүлэр. Кыһалҕа кыһарыйдаҕына хаан урууларым чардааппын миинэн олорон үс салаалаах кыһыл эриэн талаҕынан таһайа-таһайа көрдөһөөрүн-ааттаһаарын диэбитэ үһү улуу кырдьаҕас. Чардааты миинэн олорон кыһыл талаҕынан таһыйыах эр санаалаах киһи оҕонньор хаан уруутуттан көстүбэтэ. Оттон кыһалҕа элбэх бөҕө буоллаҕа дии. Ас-таҥас төрүт аҕыйаата, эмиэ сут буолар куттала суоһаата. Онуоха эбии ханнык эрэ дьаҥ кэллэ. Ыаллар бүтүннүү охтор буоллулар, үгүстэр уончалыы хонукка ыалдьан тураллар, хас да киһи өллө, ордук кыра оҕолор улаханнык ыалдьаллар. Тээллэриис хара түөкүн саанын ытаары кырдьаҕас төбөтүн кыҥаталаан өһүргэттэҕэ, ол иһин бу дьаҥы ыыттаҕа, ким эрэ итинник муҥатыйбыта эмиэ ыалы бүтүннүү тилийэ тарҕанна, ону бары итэҕэйдилэр, тээллэрии сирэйдээҕи тыллаах барыта үөҕэр-мөҕөр буолла. Акаарыйан солуута суоххуттан нэһилиэк барыта истээри гынна, оҕонньор хаан уута буоллаҕыҥ, кыһыл талаҕы эриэннээн кыстан баран чардаатыы миинэн олорон ааттас, Ааттаспатаххына дьахталлар барыбыт мустан сөпкүн көрүөхпүт. Эр киһи курдук сөҥ куоластаах киһи барыта толлор эмээхсинэ тээллэрииһи көрсөн итинник эттэ. Ити эмээхсин эппит тылыгар туруохтааҕын тээллэриис билэр. Санаа бөҕөҕө ылларда, харса суох киһини хара чөөчөнү баран ааттаста. Абыраа, быыһаа, мин оннубар чаардааты таһый, мин хаан уруута буолбатахпын. Мин арбаҕаспын кэт, оччоҕо мин сытым син баар буолуо, оҕонньор сыппынан билиэ буоллаҕа дии. Төбөтүн уҥуоҕа сүүрэ сылдьар кырдьаҕаһы арбаҕаһынан албыннаары гынаҕын дуо, син биир билиэ, өһүргэнэн өссө улахан күлүгэри оҥоруо. Тээллэриис барар сирэ баҕана үүтэ буолан Хабырыыска кэллэ, хата соҕотоҕун олордоҕуна түбэстэ. Дьэ Хабырыыс, үөрэхтээххин, тугунан билиэх Билиэхпиний, абыраатаххына эн абырыаҥ, миигин дьахталлар мустан кэһэтээри сылдьаллар, эн мин акаарытык быһыыламмыппыттан бу дьаҥ-дьаһах ааҥнаата дии саныыллар, кинилэр кинилэри өйдөтөн көр, эн тылгын истиэхтэрэ. Хабырыыс ылынна, бэрт эрэйинэн быраабаҕа дьахталлары муста, бары кэлиэхтэрэ баара дуу, уонча дьахтар син сүөдэҥнээн кэллилэр, Хабырыыс кинилэргэ грипп ыарыы туһунан кэпсээтэ, бу ыарыы сыстыганнаах ыарыы буоларын тымныйбатахха сотору үтүөрүөххэ сөбүн эттэ. Дьахталлар тугу да саҥарбатылар, быраабаттан төннөн иһэн өлүү түбэлтэлээх тээллэрииһи көрсө түстүлэр. Тээллэриис куотаары гыммытын төгүрүйэн кэбистилэр, тараччы тутан ыллылар. Тарбыйах ыстаанын сулбу баттаатылар, хайалара эрэ өтөх кытыытыгар үүммүт кытыан лабаатын быһан кэллэ, умса баттыы сытан кытыанынан таһыйдылар, ээҕинэ этиттилэр. Хабырыыс суруксукка бэрик биэрбит буолбаккын да, ол нуучча ыарыыта биһиэхэ хантан кэлиэй, бэрик биэрбитиҥ дуо? Тыыҥын иһиллиэхпит, тээлэри сыксаан бэрик биэрбитим, ол манньатыгар эһиэхэ сымыйанан кэпсээтэ диэн сарылаата. Бу түүн кырдьаҕас уҥуоҕар тиийэн көрдөспөтөххүнэ сэрэн, ыстааҥҥар кыһыл чоҕу симиэхпит. Тээллэриис тылын биэрдэ да, дьахталлар итэҕэйбэтилэр, батыһа сылдьан кыһыл талаҕы көрдөттүлэр. Кыһыл талах Кыһытыан иһин Ордьонумаан ойуун чардаатын анныгар үүнэр эбит. Аны онтубут үс салаата суох, хас да салаалаах буолан биэрдэ. Хайаан да бул дии-дии тээллэриһи умсарыта анньан аатылар. Сордоох бүдүрүйэн умса барда, дьолугар охто сатан көрдөҕүнэ иннигэр үс салаалаах кыһыл талах үүнэн турар эбит. Эдьиийдээр оргууй, туохтааҥ, буллум буллум. Тугу буллуҥ, кылааты дуо? Эһиги наһаа туохтаамаҥ, кылааты да туохтануллуо, көрбөккүт да үс салаалаах кыһыл талах бу турар. Чэ, быспахтаа, эриэннии кыспахтаа. Тээллэрии силиитэ сап-салыбырас быһаҕы таба туппат, хайыахтарай сиргэ иһиллээт биир кыччаҕар харахтаах эдэр дьахтар бэйэтэ талаҕы эриэннээн кыста уонна тээллэриискэ уунна. Талах бэлэм аны эн ирээтиҥ. Биһиги мантан көрөн туруохпут. Тумуһахха тахсан оҥоруох буолбуккун оҥор, оҥорботоххуна Тээллэри истэҥнэһиэ дуо кыһыл талаҕы ылла, сыыһа тутан сиргэ мүччү түһэрдэ, онуоха биир дьахтар кэтэххэ биэрдэ. Талаҕын иккиһин биэрдилэр, иккиһин мүччү туттаҕына баттахха түһээри дугдуҥнаһа турдулар. Тээллэриис туох баар эр санаатын киллэрэн хайа муҥун дьэ мүччү туппата. Куска үөмэрдии ныкыччы туттан тумуһах сыырын дабайда, дьахталлар кинини кэнниттэн көрөн турдулар. Биир дьахтар тоҕо эрэ күрүө тоһоҕону ылан тайахтанна. Тээллэри сиэнэ тымныйталаата, атахха биллэрээри кэннин хайыста, били дьахтар күрүө тоһоҕотун өрө уунаат хаһыытаата: «Ээккэ эбээт сэмэтэрий!» Итиччэ сэмэтэрилиэттэн баран хайыай куоттаҕына тутан ылан кырдьык тыынын иһиллииһиктэр. Сыыры дабайда, чардаат бу турар, күтүр багдаллан туун улаханай, урут маннык улахан буолбатах этэ. Тээллэриис тымныы көлөһүнэ бачыгыраата, баттахтара хамсыы-хамсыы туран кэлэргэ дылы гыналлар. Кэбис, эрдэтинэ, эмиэ кэннин хайыста дьэги баабалар барыахтара баар дуо, чарапчыланан кинини одуулаан тураллар. Көр өссө дьыалаҕа ыыппыт киһи баар ини. Алҕас баҕана да үктээтэхтэринэ сарылаһаллар, манныкка түбэстэллэр, сүрэхтэрэ хайдыа этэ. Хор тээллэрис хорсун киһи буолан бу баччааҥҥа диэри сүрэҕэ хайда илик. Синэ биир. Дьахталлар сиэхтэрин кэриэтэ улуу ойуун абааһыта сиэтэ, сиэбит астык. Тээллэрис чардааты хайдах мииммитин өйдөөбөт, тугу этиэхтээҕин таһыччы умнан кэбистэ. Умнубатаҕа да буоллар этэр кыаҕа суох, тыла бөлүөстэн хаалла, киһилии саҥарарын оннугар хоһооно суох ыҥырҕаата ыы Хата кини дьолугар дьахталлар аллараа ыраах турар буоланнар итинник дьүһүлэммитин истибэтилэр, элэ-была тылын этэн ааттаһан көрдөһө олорор курдук санаатылар. Тээллэриис чаардааты талаҕынан таһыйарын эмиэ умнан кэбистэ, бэйэтин буутун ыарыылаах баайдык сырбаталаата, эмискэ чаардаат аныгар туох эрэ сыбдыгыраата оҕонньор төбөтүн уҥуоҕа хороонтон тахсан истэҕэ. Тээллэриис бүөргэ кэйдэрбит куһаҕан бороосу курдук сарылаат чаардааттан ыстанан кэбистэ. Буута быстарынан аллараа тэбиннэ, Дьахталлар сарылаһа ньааҕынаһа түһээт эмиэ сырсан хааллылар. Харсыныгар кэпсээн тарҕанна. Хор тээллэрииһиҥ эр бэрдэ эбит ээ. Аймаҕын чаардаатын үс салаалаах кыһыл талаҕынан таһыйа-таһыйа дьаҥы-дьаһаҕы үүрэригэр, кыйдыырыгар көрдөспүт кырдьаҕас сөбүлэспит үһү. Тээллэриис бэйэтэ ыалларга үүттээх чэйи иһэ кэпсээн чаҕаарытар. Ол аймахпыттан куттаныам баара дуо, дьахталлар эрэйдээхтэр ытыы-ытыы көрдөспүттэрин иһин сөбүлэспитим. Түүн үөһэ буолуута кырдьаҕас иинин Ортотуттан үүнэн тахсыбыт үс салаалаах кыһыл талаҕы сытыы быһыччабынан быһа охсутан ыллым. Эриэнниин эриэннии кыһа оҕустум, ол талаҕы уруккуттан бэлиэтии көрө сылдьыбытым. Түүн үөһэ буолуута диигин дуу, куттамматыҥ дуо? Бэрт. Кылаат көрдөөн оннооҕор буолаҕа баһылаах өтөхтөрү кэрийдим ини. Дьэ ол талахпынан чаардааты кыпчыйан олорон таһыйан куоһурҕаттым. Таһыйбыппар Чаардаат айаас соноҕостуу өрө дьигиһийэ түстэ, миигин сиргэ түҥнэри бырахта, мин буорбун-сыыспын соттунан баран чаардааты иккиһин миинним, бу сырыыга баҕас кытаанахтык кыпчыйдым, тугун кистиэмий, нууччалыы маатыралаан ылбытым, дьэ уонна талахпынан куһуйа-куһуйа көрдөстөҕүм дии. Дьэ туох диэн көрдөстүҥ? Ээ, ону умнан кэбиспиппин, тылым ууһа сүрдээх этэ, истэ-истэ бэйэм да бэркиһээбитим, ыксаллаах кэмҥэ тобуллааччым, ортолуу көрдөһөн эрдэхпинэ чардаат анныттан киэҥ Көҥкөлөй хороонтон оҕонньор төбөтүн уҥуоҕа быкта уонна мичээрдиирдии тииһин ырдьатаат тоҥхоҥноото, ол аата тылбын ылыннаҕа, дьэ бэрт да буолар эбит. Сорохтор итэҕэйэллэр, сорохтор биллэн турар итэҕэйбэккэ үөннээхтик хонньуйаллар, ол эрээри бары тээллэрииһи сэҥээрэн истэллэр. Дьаҥ чахчы ааста. Кырдьаҕаспыт абараата өлөр-хаалар күммүтүгэр өрүһүйэр улуу киһилээх эбиппит. Хор биһиги даҕаны үрдүк айыылаах эбиппит. Тиистэрэ төбөлөрө ыарыйда, истэринэн кыратык таарымтардылар даҕаны аны кырдьаҕас уҥуоҕар тахсар идэлэннилэр. Чугаһаабакка тэйиччи өһүргэстээн туран сүгүрүйэ-сүгүрүйэ ааттаһаллар. Кини ытык тиитигэр сиэл ыйыыллар. Ону истэн куораттан Мөлөкүүрэп аҕабыт таҕыста ыҥыыр атынан Сиидэркэ суруксуттуун аргыстаһан тахсан киниэхэ түстэ. Киэһэ тээллэрииһи ыҥыртаран ылла, тээллэриис куттана-куттана Сиидэркэ дьиэтин аанын аста, астаах остуол кэнниттэн холуочук аҕабыт туран кэллэ. Антихрист кэлэрэ бэттэх, эбирдээх кыһыл сөмүйэтин тээллэрииһи ыҥырда. Тээллэриис аан аттыгар турар сириттэн хамсаабата, Тарбыйах сонун тэллэҕин убахтаата, Сиидэркэ суруксут кулгааҕын хастыммахтаата уонна тииһин быыһынан сыыбырҕаата: «Баачыка аттыгар чугаһыаххын тоҕо куттанаҕын? Абааһылаах ойуун уҥуоҕун кыпчыйа-кыпчыйа таһыйарын бэрт дии. Баачыка таҥара киһитэ, абааһыта суох, куттаныма». Тээллэрии сөс киирбэх баачыка аттыгар чугаһаата, аҕабыт түөһүгэр килбэчийэр улахан көмүс кириэһи сөмүйэтинэн тоҥсуйда: «Эт эрэ миэхэ бу тугуй? Ити дуо? Ити, оттон ити кириэс, көмүс кириэс Вот, сөпкө эттим, бу крест, Христос таҥара тиэриллибит кириэһэ. Бу кириэһи убураан ыл уонна мин ыйыттахпына барытыгар сымыйалаабакка саамай-саамай кырдьыктаахтык отвечайда. Өйдөөтүҥ дуо? Ну чэ, кириэһи убураа. Тээллэриис кириэһи сэрэнэн убураан ылла, аҕабыт хонос гынна баҕа иһин курдук эбириэн эбирдээх ытыһын көхсүн Тээллэриис муннугар чугаһатта: «Маны эмиэ убураа». Тээллэриис кириэһи сэрэнэн убураан ылла, аҕабыт хонос гынна баҕа иһэ иһин курдук эбириэн эбирдээх ытыһын көхсүн Тээллэриис муннугар чугаһатта: «Маны эмиэ убураа». Тээллэриис аҕабыт ытыһын көхсүн убураата, ытыһын көхсө табах сыттааҕар ымсыыра санаата, хатан да табаҕы тардар быһыылаах, хаарыаны кини буолбут киһи. Ну вот, сейчас миэхэ Кырдьыккын кэпсээ, Ородьумаан ойуун төбөтүн уҥуоҕа уулуу киирэрин көрбүтүм диэн, тоҕо сымыйанан кэпсээн дьон санаатын харааччы ииртиҥ, отвечай Тээллэрии сонуҥ тэллэҕит илбигирэс буола куолаһа титирэстээн, оттон, оттон туох эрэ тэһэ кэйэн оннук кэпсиэх санаам киирбитэ. Ну вот, сымыйан дакаастаннаҕа ити грех, великий грех. Эн бэйэҥ эрэ улахан айыыны оҥостубатыҥ, атыттары эмиэ улахан айыыга тиэртиҥ. Таҥараҕа тиксэллэрин оннугар ханнык эрэ ойуун уҥуоҕар паломничество оҥорор буоллулар. Бу таҥара иннигэр ыар айыы. Бу ыар айыыларын иннигэр бука барылара атка оргуйа турар сымалаҕа сөтүөлүөхтэрэ. Ону эн өйдүүгүн дуо? Баачыка, хараҥа киһи хантан өйдүөмүй? Православнай буолбаккын дуо? Сүрэхтээх, миэрэлээх киһи курдук сананабын. Ну вот, значит, син Таҥараны итэҕэйэр буоллаҕыҥ? Итэҕэйэн, баачыка, итэҕэйэн бөҕө. Хорошо, ити иһин мин эйигин пока таҥара кырыыһыгар ыыппаппын. Таҥара кырыыһыгар ыыттахпына Баачыка, күн буол, ый буол, таҥара кырыыһыгар эрэ ыытыма, элбэх оҕолоохпун. Эһиэхэ сахаларга өс хоһооно баар, как его? Ах да, таҥара кыраабыта омуһахха, постой, абаасыны итэҕэйэҕин дуо? Итэҕэйэн бөҕө буоллаҕа дии, баачыка. Что-что? Туох диэтиҥ, абаасыны итэҕэйэҕин диигин дуо, отвечай. Сахалар бары абааһыны итэҕэйэбит. Антихрист, абааһы суох, таҥара баар. Баачыка, оттон бэйэҥ аатка абааһылар бааллар диигин буолбат дуо? Ах да, постой, конечно, абаасылар элбэхтэр, но ол гынан баран кинилэри таҥара эрэ кыайар, ойуун төрүт кыайбат. Абаасыны үүрэргэ миигиттэн көрдөһүөх тустааххыт. Ойуунтан көрдөһөргүт грех, таҥараны билиммэт буолуу. Вот так. Айыгын ыраастаныаххын баҕараҕын дуо? Хайдах баҕарыам суоҕай, баачыка? Хорошо, аат сымалатыгар умайыаххын баҕарбат буоллаххына, таҥара туһугар улахан подвигы, хорсун быһыыны оҥоруох тустааххын. Бесово отродье антихрист ордьомаан ордьонумаан ойуун уҥуоҕун уоттаан кэбис. Вот оччоҕо айыҥ ыраастаныа. Тээллэриис маҥнай утаа тугу да өйдөөбөтөхтүү кэлиэр-малаар көрүтэлээтэ. Баачыка, туох-туох диэтиҥ? Ордьонумаан ойуун уҥуоҕун уоттаа диибин. Таҥара эйигин итинник соруйар истэҕин дуо? Таҥара соруйар. Тээллэриис мэктиэтигэр чинэрис гынна, ытыах курдук сирэйэ хаанньаһынна, аҕабыт иннигэр сөһүргэстээтэ: «Баачыка, абыраа, итини эрэ соруйума. Именно итини соруйабын. Итини толоруоҥ суоҕа да, таҥара эйигин кырыа». Тээллэриис ытамньыйа-ытамньыйа муостаны сүүһүнэн лигий да лигий буолла. «Баачыка, аһын, итинник үлүгэрдээх суолга Күһэйимэ, Ордьонумаан ойуун абааһыта миигин иҥнэриэ эһиэ, бэйэбин харааччы иирдиэ. Таҥара соругун толордоххуна, таҥара эйигин көмүскүө, туох да буолуоҥ суоҕа. Бар, толор, толоро иликкинэ икки харахпар көстүмэ. Аҕабыт атаҕынан тээллэрииһи үтүрүйдэ, тээллэриис кини саппыкытын убураары сыыһа-халты кууста, аҕабыт тулуйбата, анныгар баҕа курдук үҥүөхтүүр сордооҕу түөскэ тэптэ: «Пошел!» Эмискэ тээллэриис хараҕын тиэрэ көрдө, тииһин килэттэ ырдьыҥныы-ырдьаҥныы ыттыы үрэн ньаҕырҕаата. Аҕабыт ырыыһатын тэллэҕин сыыһа-халты ытырда, аҕабыт сирэйэ кытара үллэн таҕыста, илиитин үүккэ буһарбыт оҕо курдук сапсыммахтаата. Сиидэркэ хоруксут мэктиэтигэр айаҕын атан итини барытын көрөн олорон устуулугар кинини кэннинэн чинэрийдэ. Устуул хаачыгыраат хампарыйан хаалла. Сиидэркэ муостаҕа мас уорҕатынан таралыйда, Сиидэркэ ойоҕо хатаннык часкыйда, оҕолор ытаан марыластылар, аҕабыт өй буолан тээллэрииһи ыарахан кириэһинэн төбөҕө саайда. Тээллэриис ыт курдук ыйылыы түһээт төбөтүн харбаммытынан таһырдьа ойдо. Аҕабыт кириэһин өрө уунна уонна дьахтардыы синньигэстик часкыйда: «Вот, Таҥара кырыыһа тиийдэ, таҥара кинини харааччы иирдэн кэбистэ «Совершилось великое чудо! Слава тебе, Господи!» халлаан диэки үрүҥүнэн өрө көрөн таһаарат малыыппатын унаарытан ыллаан барда. Үһүс Тээллэриис иирбит сураҕа иһилиннэ. Аҕабыт куоратыгар киирээтин киһилэрэ атаҕар туран кэллэ, уруккутун курдук ымайбытынан ыаллары кэрийдэ. Ордьонумаан ойуун уҥуоҕун уоттуурга Сөбүлэммэтэҕим, манньатыгар убайым миигин үтүөрдэн кэбистэ, ойуун таҥаратааҕар күүстээх эбит. Улуу ойуун уҥуоҕун уоттатаары гыммытын иһин дьоннор кистии-саба аҕабытын мөҥүтүннүлэр. Холуочугар тэптэрин иэдээни оҥотторо сыспыт, тээллэриис хор маладьыас эбит, иирбитэ буолан ынырык суолтан куоттаҕа. Бу кэмҥэ өссө биир ынырык сурах улууһу тилийэ көттө. Ыаллыы улууска Кытыйалаах диэн ыалга эмиэ көстүбэт. киһи дьукаахтаспыт, абааһы буолбатах үһү. Хас да омук тылын билэр, улахан үөрэхтээх киһи үөрэх албаһынан киһи хараҕар көстүбэт үһү. Саха тылын соторутааҕыта үөрэппитим диир үһү да, сахалыы төрүт ыраастык саҥарар эбит. Бассабыыктартан күрүү сылдьабын. Бэйэм Петербург куоракка төрөөбүтүм. Сотору-сотору ол улуу куоракка көстүбэккэ көтөн баран кэлэбин. Бассабыыктар дьыалалара куһаҕан, сотору кинилэр имири эстиэхтэрэ, ыраахтааҕы иккиһин торуонугар олоруо. Киниэхэ көмөлөһө омук сириттэн улахан күүс иһэр. Ыраахтааҕы бөрүстүөлүн ыллаҕына кинини утары барбыттары барыларын сууттуо, кини диэки санаалаахтары барыларын тойон-хотун оҥортуо, сиэдэрэйдик наҕараадалыа. Мин бэйэм араспаанньам Романов диэн, ыраахтааҕыны күүтүҥ, бассабыыктартан киэр хайыһыҥ диэн ол көстүбэт киһи кинини ааттаан-суоллаан кэпсэтэ кэлбит өйдөөх дьоннорго этэр үһү. Ити сураҕы истээт Хабырыыс Хоборооһу саныы түстэ. Кини буолуо дуо? Хайдах кини итинник дириҥ иэҕэлилээх санаалары дьоҥҥо тарҕатыай? Чахчы өйдөөх, үөрэхтээх киһи эрэ итинник тылланыан сөп. Хобороос айылҕаттан олус булугас өйдөөх, ол эрээри бассабыыктарга итинник кыра өстөнүөн сатаммат. Киһи кигиитигэр киириэ дуо? Хобороос дэбигис киириниэ суоҕа. Арай, арай тугунан эмэ олуйбуттара, куттаабыттара буолаарай? Көстүбэт киһи күөрэйбит улууһугар Долооноп диэн умайар уот тыллаах саха ааттааҕа сылдьан барбыт сураҕа иһилиннэ. Долооноп уонна Хобороос, Хобороос хос куолайдаан кини хантан билиэй, бэйи-бэйи, Долооноп Ньукуу атыыһыттыын куодараспыт этилэр. Ол аата Хабырыыс дириҥ санаалларда, Хобороос киниттэн хоргуппута, кини кыра оҕо эрдэҕиттэн өһөс этэ да этириэс, аны Хабырыыска эргиллибэтэ биллэр, киниэхэ өстүйэрэ буолуо дуо Төһөтүн да иһин итинник хараҥа дьыалаҕа көҥүл өттүнэн сорумматаҕа чахчы. Хабырыыс аҕатын кытта сыһыана эмиэ уустугурда. Аҕата кини туһугар кинини таптыыра бэрт буолан, ыар буруйу оҥорбута. Ньукуу атыыһыт тыыннааҕа буоллар билигин Хабырыыһы элбэхтик сордуох-муҥнуох этэ, баҕар, сымыйанан бааһын большевиктары барыларын хараарда сатыах этэ этилэр. Оччоҕо көннөрү холуобунай дьыалаттан улахан политическай айдааҥҥа кубулуйуох этэ. Ити Хабырыыһы сымыйанан балыматтык балыйар дьыалата. Онон Ньукууһу атыыһыт суох буолбута төгүрүччү туһалаах. Кини кыһыл көмүстээх сэргэни хайаан да булан төннүөхтээҕэ саарбаҕа суох. Сата Байбал эрэйдээҕи хайа сахха хаһыытыттан хайыытыттан кытаанахтык иилэ харбаабыта. Онон, ол эрээри Хабырыыс суобаһа ыалдьар эбээт. Аҕатын буруйдаабат, бэйэтин буруйдуур. Оһол төрүө төрдө Онохочоон Чоохоон курдук кини алдьархай төрдө буолла. Аҕатын тыллыырга төрүт сатаммат, арай буруйу барытыгар бэйэтигэр ылыннын. Онон кини тугу ситиһэр, тугу да ситиспэт. Бары инники кэскилэ сарбыллыа, аҕата кырдьар сааһыгар хараҥа хаайыыга сору-муҥу көрөн өлүө. Хаатырга хаайыы Сорунааҕар суобас куруук ыалдьа сылдьара ордук суордаах-муҥнаах буолаарай, иккиэн чиэһинэйдик билиммиттэрэ ордук буолаарай Ити санаатыттан түүн аанньа утуйбат, аҕата эмиэ кини курдук эрэйдэнэрэ көстөр, түүн оронугар өрө мөхсөр, уһуутуур, туран хаамыталыыр иккиэн дьүдэйдилэр, эрэйдэнэллэрин бэйэ-бэйэлэриттэн кистии сатыыллара ордук илистиилээх, сирэй-сирэйдэрин таба көрсүбэттэр, истиҥник кэпсэппэт буолбуттара ыраатта, Хабырыыс аҕатын аһынар, олус аһынар, кини хаар маҕан төбөтүн төҥкөтөн мунчаарарын, санааргыырын уоран одуулаһаат хараҕын уутун кыаммат, сороҕор аҕатын улаханнык абааһы көрөр, кулуба тойон, урукку бардама билигин да баар, кини суолун быһа хаампыты кими да харыстыа суоҕа, Ньукуу атыыһыттыын биир уйа сиэмэх кыыллара, Ити санаатын аралдьытаары арыт аҕатын кытта кэпсэтэ сатыыр, истиҥ кэпсэтии тахсыбат биир-икки тылынан быһыта-орута бырахсаат, ах бараллар бэйэ-бэйэлэриттэн киэр хайыһаллар. Хабырыыс аҕа табаарыһыттан Староверовтан эмиэ сурук тутта. Староверов тиэтэйбит адаархай буочаранан суруйбут: «Мин эдэр табаарыһым, уруккум курдук эрэллээх дьоннорго саһаа сылдьабын, охсуһуубутун биир да мүнүүтэҕэ тохтоппоппут, Кыһыл Сибиир биһигини умнубат, сотору Өлүөнэ халыҥ мууһа урусхалланыа, кини эмиэ киртэн дьайтан ыраастаныа, онон санааҕын түһэримэ, көмүөл эстэр кэмин күүт. Дьокуускайга дьикти сурах тиийдэ, Романов диэн хаайыллыбыт императоры санатар ааттаах көстүбэт киһи эн ыаллыы улуускар баар буолбут үһү, ити акаары хопко-сипкэ болҕомтону төрүт да уурумуохха баар этэ да, биир суол дьиксиннэрэр, ол киһи хараҕар көстүбэт ханнык эрэ Романов сымыйа политическай сурахтары тарҕатар эбит. Ыраахтааҕы былааһа иккиһин оннугар түһүө, большевиктар сотору эстиэхтэрэ диэн дьаныардаахтык сураҕы тарҕатара. Бу көннөрү дойҕох буолбата. Бу кичэллээхтик толкуйдаммыт политическай акция. Бу маны улахан опыттаах, уодаһыннаах өстөөх эрэ оҥоруон сөп. Онон төрдүн-төбөтүн билиэххэ уонна саралыахха наада. Большевиктыы эҕэрдэни кытта Василий. Бу сурук Хабырыыс чуумпу олоҕор чэбдик үргүөр буолан киирдэ. Тугу да гыммакка кэри-куру дьиэҕэ тулаайах Аҕатыныын бүгэн олордоҕуна, этэргэ дылы түүнүгүнэн бүрүллүүһү, дьэгдьийэ таарыйа ыаллыы улууска баран кэлэргэ быһаарынна. Аҕата киниэхэ быйыл саас туртаҕас тураҕас соноҕоһу бэлэхтээбитэ билигин айааһанан мииниллэр. Ол соноҕоһунан биир чаҕылхай күн айаннаата, суолун сиһилии ыйдарбата, сааскы ньукулун буолуо аҕыйах хонук хаалла. Халдьаайыга хонууларга сыырдар сырайдарынан ньургуһун бөҕө үүммүт, сорох сиргэ хонуу ньургуһунунан саба үүнэн уоһах алаадьытыныы саһарар, күөрэгэйдэр күрэхтэһэн күн көрүн түһэрдилэр. Күнү быһа быыстала суох дьыр-дьыр-дьыр-дьыр дьырылас ырыа кыырай халлаанынан өтөр-өтөр моонньоҕон үөрэ субуллар, хаастара омук дьонун курдук халлыгыраһаллар, налыыларга халыйбыт садырыын ууларыгар көҕөттөр түһэн күөкэҥнэһэллэр, сылаас ардах ибийдэ да сандаарчы тыллаары мутукча бэлэм турар. Маннык кэрэ кэмҥэ сир үрдүгэр тапталтаан, ырыаттан ураты туох да суоҕун кэриэтэ, Хабырыыс тулатын көрө-көрө мичээрдиир, ирбит ийэ сир уһуктубут, ойуур сытын иҕэрийэн ылар хатан кымыһы испиттии мэйиитэ туймаарыйар. Айанын уһата түһээри аара саамай кэрэ сирдэргэ тохтуур, атын баайан баран көҕөрөн эрэр кырыска тиэрэ түһэн сытар. Үөһэнэн кубалар Кубалаҥ былыттары кини курдук эмиэ ханна эрэ айаннаан иһэллэр, халлаан харааннаабыт киэҥ өрүс ньуурун санатар, киниэхэ хаптаҕай тааһы халты быраҕа оонньуугу быраҕыллар. Өр соҕус талах үрэҕи батта. Өр соҕус талах үрэҕи батта, талахтар тыллыбыт бүөрдэригэр тойон ыҥырыылар лоҥкунууллар, үрэх кытыытыгар хонуу бараахтара лөглөгүрүҥнэһэллэр, сотолоругар диэри ууга тимирэн турар талахтары быыстарынан уу күтэрдэрэ устан ньолоһоллор, туохтан эрэ куттанан чолк гына умсаллар. Быйылгы саас ураты элбэх кэҕэлээх саас дуу, онно-манна этэн чоргуталлара тоҕо хойуутай. Иккилии-үстүү буола-буола кэдэрги дайбаан көтөллөр, чугас-чугас тииттэргэ түһэн умсаахтыы-умсаахтыы эттээт. Элбэх былыргы өтөхтөрү аттыларынан ааста. Онно кубарыйан санааргыы тураахтыыр сэргэлэри көрдөҕүнэ, Хабырыыс бэйэтин төрөөбүт бүтэй алааһын санаан сүрэҕэ бүтэҥитик нүөлүйэр. Киэһэ ыалга хонуон баҕарбата, биир киэҥ баҕайы хонуу ортотугар бөлкөй хатыҥнарга хоноору тохтоото. Атын син сатаан өртөөтө, чаанньык оргутунна, аҕата эрэйдээх уолугар бэрэмэдэйгэ ыһыктаах мөһөөччүк укпута. Хор, буспут сыалаах эти хаалаабыт, лэппиэскэни арыыны да кэччэйбэтэх, элэккэй кутаа аттыгар хойуу чэй иһэ олорор тоҕо бэрдэй. Ол иннигэр Кэрии тыа саҕатыгар күн кылбаарыйа киирдэ, мастар чыпчааллара чаҕылыҥнаата, саҕах сугун уутунуу көҕөрө тэтэрдэ, алаадьы буһараары таҕаан анныгар кыһыл чоҕу тардыбыт курдук былыт сөҕүрүйэ кыыһар: «Оо, аан дойду! Эйиэхэ муора суох үйэлэр устата субу курдук көҥүл күүлэйдээбит киһи ньии!» Хабырыыс үрдүнэн кустар кынаттара куугураан ааста, моонньоҕоттор ити аттынааҕы ууга баран халаатаатылар, Көр уу ыһылла түстэ, хайа суруллубутуу дьирбиилэннэ түстүлэр, моонньуларын куоҕатын иһиллээн, кэтэнэн олорбохтоотулар уонна чэпчэкитик устан күөкэстилэр. Хабырыыс маннык үчүгэй түүн утуйуон баҕарбата, түүнү быһа уот аттыгар олорон айылҕа барахсан алыптаах көстүүтүн дуоһуйуон, күүһүгэр күүс ылыан санаата. Өртөнөн аһыы сылдьар ата хонос гына гынаат тыбыырда, кулгааҕын чөрөҥнөттө, тугу эрэ биллэ, бай хара аттаах киһи сиэллэрэн иһэр. Уот оттон чэйдэнэ олорор киһини көрөн чопчу иһэр. Сахалар итинник үгэстээхтэр. Хайаан да кэпсэтэн, сонун истэн, бэйэлэрэ да сонуннарын тоҕо-хоро ыһан-тоҕон ааһыахтаахтар. Айан киһитэ чугаһаан баран хаамтарда, салгын киһини сиир буоллаҕына, бу киһини сиэбит, сирэйэ ыыстаммыт саппыйаан курдук килэрийэ саһарбыт, кылгас суппуун сондуомун догдоччу кэппит, сэрэмээт курунан курдаммыт куругар хатата уонна чокуура угуллубут, сарыы хаата эйэҥэлиир. Били билэр киһитин көрбүттүү аламаҕайдык мичээрдээтэ: «Дорообо, бу ханналаан иһэҕин хайалара диэҥҥиний? Ээ, ыраахтан сылдьабын, кыра наадабар, Харайалаахха баран иһэбин, аатым-суолум соччо биллибэт киһибин. Көрдөххө мааны киһи быһыылааххын. Бу мин сылгы көрдүү сылдьабын, биһиэхэ биир ааттаах уоруйах киһи баар, сылгы уоруйаҕа, уорбатаҕына түүн сыттыгын анныгар быһаҕы кыыныгар толугуруу мөхсөн утуппат үһү. Айаҕалыы сатаан үөһэ тыынан баран түүн сылгы уора барар үһү. Хор оннук иччилээх уоруйахтар эмиэ бааллар. Киһи ап-араҕас тиистэрин килэҥнэтэн күлэн тоҕо барда. Дьиктитик күлэр. Маҥнай ытырдаары гыммыт курдук айаҕын аппатан олорбохтуур, онтон эмискэ тоҕо барар. Кутан-симэн кэпсээннээх эрэ бэрдэ доҕор. Бу хайалара диэн ааттаах алааска хонон сүтэн хоноллон олороргун билэҕин дуо, таас? Бу аатырар Дьырылаан удаҕан олорбут алааһа, иччилээх алаас, уоккар ас бырахтыҥ ини, сөбүлээбэт киһитин сүгүн аһарбат сир. Бу бөлкөй чараҥҥа утуйаары олорор быһыылааххын, билбэт буолаахтаатаҕыҥ. Билэриҥ буоллар манна маннык наҕылыйыаҥ суох этэ. Бу хатыҥнар үүнэн кылбаарыйан турар сирдэригэр бу ол улуу удаҕан көмүллэ сытар. Тыый, уҥуоҕа тоҕо суоҕуй? Уҥуох туттарбатаҕа, бу таптыыр таалар налыы сыһыытын килбэйэр киинигэр бэйэтин туруора туруору көмтөрбүтэ уонна иинин буорун сири кытта тэҥ гына дэхсилэтэн кэбиспитэ. Аҕыйах сыл буолан баран кини көмүллүбүт сириттэн сэттэ мааны хатыҥ үүнэн тахсыбыта. Ааҕан көр эрэ, сэттэ-аҕыс балыстыыт хатыҥнар. Хабырыыс хатыҥнары ааҕан көрдө, кырдьык эттигэлэр, бары үтүктүспүт курдук көбүс-көнөлөр, кылбаа маҥан туостаахтар, сэттэ мааны кыыс оҕолор, илиилэриттэн тутуһан эһээкэйдээн эрэллэрин курдуктар. Ол удаҕан бэйэтин туһунан кэпсиири, кэпсиири сөбүлүүр. Кини үтүө санаалаах айыы удаҕана этэ. Кини хаһан да дүҥүр, дүҥүрдэммэтэҕэ. Сэттэ уолан уол оҕо чулууларын арыалдьытатан ыаллаах алаастары кэрийэрэ. Уолаттар бары сүүһүгэр туоһахталаах ыас хара аттаахтара. Дьырылаан удаҕан кыырпах да хара мэҥэ суох кылбаа маҥан аты миинэрэ, бэйэтэ үрүҥ көмүс илин-кэлин кэбиһэрдээҕэ, оҕуруолаах оһуордаах муус солко былааччыйалааҕа, маҥан кырынаас соннооҕо, үрүҥ көмүс куругар сэттэ хомуһу иилинэ сылдьара, арыалдьыт уолаттар эмиэ хомустаахтара, кинилэр иһэллэрэ ыраахтан иһиллэрэ, хомус тыаһа дьүрүһүйэн дьиэрэйэн кэлэрэ. Хомуска оонньуу-оонньуу ыарыһах дьиэтигэр хаамтаран хототон кэлэллэрэ, сэргэттэн балаҕаҥҥа диэри уолаттар симэх отто күөх ачаны тэлгииллэрэ. Дьырылаан удаҕан мутукча лабаатынан далбаатына-далбаатына ыарыһахха киирэрэ. Кини иннигэр туран сэттэ араас хомуһунан солбуһуннара оонньоон дьүрүһүтэрэ, арыалдьыт уолаттары икки өттүгэр сэлэлээн туран кинини доҕуһуоллууллара. Ыарыһах хайаан да сэргэхсийэрэ, өлөр ыарыыта суохтар устунан үтүөрэн хаалаллара. Дьырылаан утаҕын майгылаах бастыҥа, күлүүлээх оонньуулаах чулуута этэ, онуоха эбии көрөртөн кэрэ дьүһүннээҕэ, күлэн-оонньоон ыллаан-туойан барбыт сиригэр дьаҥ-дьаһах сүтэргэ дылы буолара. Арыалдьыт уолаттара хотуннарын харахтарын харатын курдук харыстыыллара, бадарааннаах буордаах сиргэ үктэннэрбэккэ көтө сылдьаллара. Кини хаас сайын, күһүн Ыалга хоммот идэлээҕэ, киэҥ алаас саҕатыгар ытык хатыҥы булан, ол анныгар уот оттон хоноро, барарыгар ол хатыҥҥа салама ыйыыра. Кини салама ыйаабыт хатыҥнара алаас аайы бааллар, бар дьон ол хатыҥнары ытыктыыллар, маанылыыллар, эдэр сааһын үгэнигэр күөгэйэр күнүгэр өлөөхтөөбүтэ. Биирдэ сааһыры сайын бу алааска ол халдьаайы саҕатыгар балаҕаныгар соҕотоҕун хомус тарда олорбута, балаҕана суул Сулламматах маҥан туостаах хатыҥ мастартан оҥоһуллубут кылбаа маҥан балаҕан этэ. Дьэ ол олордоҕуна бу алаас килбэйэр киинигэр сэттэ кыталык түспүтэ уонна үҥкүүлүү-үҥкүүлүү кыҥкыырыктыы ыллаабыттара. Дьырылаан барахсан арыалдьыт уолаттарын ыҥыттарбыта. Мааҕын сарсыарда үөһээ дойду кыргыттара кыталык көтөр буолан миигин ааттаан-суоллаан түһэннэр көрүлээн ыллаан үҥкүүлээн бардылар. Кинилэр мин куппун-сүрбүн илдьэ көттүлэр. Сарсын күн кылбайа тахсыыта өлөбүн. Бу киэҥ хонуу килбэйэр киинигэр аас тэллэхтэ тэлгээн, мин симэхтээх таҥаспын кэтэн быар куустан баран онно аһытыам, аттыбар төрүт чугаһаайаҕыт, балаҕаммар ааҥҥытын саптан олорун, түүнү быһа хомус тардаарыҥ, күн уоттаммытын кэннэ миэхэ кэлээриҥ. Мин хайа-хахха тымныйбыт буолуом, биир да харах уутун тоҕоойоҕут, холуодьас курдук иини хаһаарыҥ, бэйэбин хоруоптаабакка онно туруору көмөөрүҥ. Буор анныгар да сытаммын күн тахсарын туран эрэн көрсүөхпүн баҕарабын. Олоҕум устатыгар күн тахсарын туран эрэн көрсөр идэлээх этим. Кини кэриэһин толорбуттара. Билигин даҕаны күн кылбайа тахсыыта бу алааска хомус сүр кэрэ дьырылас тыаһын истэллэр. Ол көмүс тыаһа үчүгэйэ ол хомус тыаһа үчүгэйгэ иһиллэр дииллэр. Манна хонноххуна баҕар истиэҥ. Сылгы көрдүү сылдьар киһи кыра кэпсээнин бүтэрдэ, бэйэтэ тугу эрэ үчүгэйи санаан мичээрдээтэ. Хабырыыс эмиэ мичээрдээтэ. Сахалар арыт кэрэ да номохтору айаллар, ити кинилэр кэрэҕэ дьулуһар бэлиэлэрэ буоллаҕа. Ити сымыйа номох буолбатах, дьиҥнээх буолбут түбэлтэ. Оннук буоллар үчүгэй буолуох этэ. Онон эн манна хонор буоллаҕыҥ. Мин тиэтэйэбин, сылгы көрөөччү хара атын миинээт сиэллэрэ турда. Хабырыыс күн тахсарын хайаан да көрсүөхтээх. Борук-сорук буолла, лаппа тымныйда. Хабырыыс алаас саҕатыттан кураанах мутуктары хаста да көтөҕөн аҕалла, уотун тигинэччи отунна, бэрэмэдэйин тэлгээн иттэннэрэ сытта. Уот сылааһыгар сыламнаан нухарыйан барда. Түүл түһээтэ. Маҥан кырынаас таҥастаах үчүгэйкээн дьахтар долгуйа хааман кэллэ, уокка икки ытыһын сарайда уонна хомус тыаһын курдук лыҥкынас куолаһынан эттэ: «Ыччаа, ыччаа, хата бу уол оҕо уот оттубут, сылаас уокка сырамматаҕым ыраатта, уот оттон абыраабыт манньаҕар мин эйиэхэ хомуска оонньоон иһитинэриим». Үрүҥ көмүс куругар иилэ сылдьар хомуһун удьурҕай хаатыттан хостоото, көтөөрү гыммыт кыталык курдук илиитин даллах гынаат, хомуһун уоһугар бигээтэ уонна кынтаччы туттаат, сүр имигэстик хомуска оонньоон барда. Истиэхтэн эриэккэс кэрэ дорҕооннор дьырылаатылар, дьурулаатылар, арыт ытаан, арыт ыммалыйан, ыллаан, арыт санаарҕаан мунчааран, арыт үөрэн-көтөн бардылар эбээт, тоҕо үчүгэйий? Хабырыыс уһуктан кэллэ, уота умуллан хаалбыт, күн кылбайа тахсан эрэр. Сэттэ хатыҥ үрдүнэн икки күөрэгэй ыллаан дьурулата-дьурулата битийэ аххан сылдьаллар. Кинилэр ырыалара хомус кэрэ тыаһа буолан Хабырыыс түүлүгэр киирбитэ буолуо дуо? Маннык үчүгэй түүлгэ махтаныахха эрэ сөп. Хабырыыс кыратык бөҕүөрбүт, Ирээри ойон турда, тыыллаҥнаата, күн тахсыытын көрбөтөҕө өр да буолла. Күн тахсыыта бу сир үрдүгэр саамай сырдык түгэн эбит. Ол иһин да дьарылаан удаҕан барахсан күн тахсыытын таптаан көрөр эбит буоллаҕа. Билигин да Хабырыыстыын сэргэстэһэн туран чарапчыланан тэмтэйэ ойон эрэр күнү одуулуур курдук. Кини удаҕан буолбатах, улуу тойуксут уонна хомусчут эбит. Атын сиргэ төрөөбүтэ буоллар киниэхэ маҥан мраморынан уҥуох тутуох этилэр, оттон манна кини кэриэһэ бу сэттэ маҥан хатыҥнар. Хабырыыс нөҥүө күнүгэр бэйэтин барыллааһынынан кытыйалар олохторугар чугаһаата. Ыйбыттарын курдук ол Ноҥноруут диэн дьадаҥы киһи туруорбах балаҕана самналлар, мантан барыахтаах ыала көс эрэ кэриҥэ буолуохтаахтар. Ыалга киирэн ону-маны кэпсэтэн ааһыахха. Дьадаҥы ыаллар төһөҕө да аламаҕай буолааччылар, онхой Алаас сыырын үрдүгэр ынах быатынан амынньыары туора сүкпүт уонуттан эрэ тахсыбыт атах сыгынньах кыысчааны ситтэ. Кыысчаан аатын кимий, ким диэний? Чөрөс диэн, аҕам куһаҕан аата Ноҥноруут, үчүгэй аатын билбэппин. Кытыйалаах диэн ыал мантан төһө ыраахтарый? Кыысчаан сүүһүгэр саба түспүт баттаҕын сүүмэҕин быыһынан туохтан эрэ үргүбүт торбос курдук көрүтэлээтэ. Кинилэри тоҕо ыйыттыҥ? Наадалаах буолан ыйыттаҕым дии, кыысчаан сүгэн иһэр амынньыарын төлө ыһыктан кэбистэ уонна балаҕан диэки сүүрэн сыгынньах атаҕа кытараҥнаата. Хабырыыс муодаргыы саныы балаҕаҥҥа тиийэн атын синньигэс сэргэ дуомугар баайда, ааны аһаары тардыалаата, аана иһиттэн хатыылаах Тыа ыала эрээрилэр хайдах күнүстэрэ халҕаннарын хатаммыт эрэйдээхтэрий, халҕаны тоҥсуйда ким да мыык да диэбэтэ, күүтэ түһээт күүстээхтик лүҥсүйдэ, балаҕан иһигэр эмээхсин саҥата кыыкынаата: «Улуу дьаалы үрдүк өһүөлээхтэринэн, киэҥ тиэргэннээхтэринэн аһырыт, биһиги кыра дьоммут, биһиэхэ сылдьымы» Бу туохтан кутунар буоллахтарай, Хабырыыс баһын быһа илгистэн атын мииннэ, бачча кэлэн баран муммат ини, ыал чугаһын, чугаһын билбиттии Ата хаамыытын түргэтэттэ, хаамыылаах ат буолсу, ата буолуо дуо, соноҕоһо буоллаҕа дии. Хор иннигэр сыарҕалаах оҕустаах киһи алтахтатан иһээхтиир. Сиэллэрин ситэ баттаамына, ситэн ылаат ойоҕолоото, аҥар хараҕын тэккэлтэччи кирдээх былаатынан бааммыт саас ортолоох кыччаҕар киһи кинини уорбалыы кыҥастаста. Тугу диир эбит диэн Хабырыыс саҥарбакка ойоҕолуу хаамтаран истэ. Кыччаҕар киһи тулуйбата туора мииммит кыһыл эриэн оҕуһун сайдаан ылаат бүтэн хаалбыт күөмэйинэн хаахынаата. Ханналаан иһэр киһигиний? Кытыйалаах диэн ыалга баран иһэбин. Ноо, эйигин урут манна көрбөт этим, ыраахтан сылдьар киһи быһыылааххын. Чахчы ыраахтан айаннаан иһэбин, сөпкө баран иһэбин дуо? Соҕурууттан кэлбит киһи курдук мунаара гынным. Соҕурууттан да, кыччаҕар киһи улаханнык куттаммыт курдук ыйытта. Соҕуруу диэн тылтан тоҕо соһуйдун атаас? Кэбиис, миигин муодалаама, ааһар сиргэр ааһа тур, мин элбэх тыынньалаах эрэйдээхпин, кыччаҕар киһи оҕуһу тохтотто, хантан эрэ өрүһүлтэ көрдөөбүттүү төгүрүк төбөтө лэкээриҥнэс буолла. Сүгүн кэпсэтиэхтэр суох, Хабырыыс атын сиэллэрдэ, кэннин хайыһан көрдө, кыччаҕар тоҕо эрэ оҕуһун төттөрү эргитэн эрэр, Хабырыыһы кимиэхэ эрэ күтүрүүллэрэ билиннэ. Арба били көстүбэт Киһиэхэ Романовка күтүрүүллэрэ буолаарай, таҥаһа-саба көстөр дьүһүнэ чахчы маннааҕы чугас эргиннээҕи дьонтон атын, онуоха эбии алҕас соҕуруу диэн тылы кыбытта. Онон кинини соҕуруу дойдуттан кэлбит киһини аахтаҕа ити оҕустаах барахсан. Икки чараас соҕус кырыыны ааспытын кэннэ иннигэр сэнэх ампаар дьиэ харааран көһүннэ. Кытыйалаах дьэ кэллэхтэрэ. Түөһүгэр үрүҥнээх ыас хара ыт утарым аҕыйан кэлээт хантас гына-гына үрэн баргыйда, хоноҕос сиргэнэн өрүтэ ходьороҥноото, дьиэттэн сулардыы бытыктаах намыһах уҥуохтаах сааһырбыт киһи тахсан ыты буойда. Ыт арҕаһын түүтүн күүрдэ-күүрдэ туора сүүрдэ. Сулар бытыктаах киһи дьиэтин иннигэр сис туттан нааталлан турда. Кытыйа ханна олорор Кытыйа манна олорор дуо? Кытыйа диэн мин билэрбинэн аһыыр иһит. Манна мас кытыйа олорбот, дьон олороллор тука. Мин алҕас, Өлүөнчэ эмээхсиннээҕи этэбин. Өлүөнчэ диэн киһилии ааттаах эмээхсин баар. Мин кини оҕонньоробун. Бу соноҕоһуҥ аттана илик эбит. Чэйдиэххэ диэри аттаан биэриэхпин сөп. Таарыйа тээҥкэни тин буһаран сиэхпит. Оҕонньор оонньууру да, кырдьыгы этэрэ да биллибэт. Хабырыыс мух-мах буолла. Ол тээҥкэтэ туох диэн Тээһэҥкэтэ диэн тугун этэҕиний? Тээһэҥкэ диэн бэйэҕэр да баар буолуо, сылгы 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 буолбут киһи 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 буолбут тэрилэ, оҕонньор дьэ мичээрдээтэ, оонньуур эбит. Хабырыыс атыттан түстэ, оҕонньорго илиитин уунна, оҕонньор илиитин уунан иһэн сулбу тардан ылла: «Биһиэхэ эйигин ким ыйан ыытта?» «Бэйэм кэллим. Биһиэхэ дьон бэйдиэ сылдьыбат буолбут ыалларабыт, бука иһиттэҕим буолуо, оҕонньор үөһэ тыынаат киэр хайыста истибитим, ол иһин бэйэм илэ кэпсэтэн итэҕэйэ кэллим. Дьукаахпыт билигин суох, сир-сир түгэҕин тэлэһийэ сылдьар киэҥ ыырдаах киһи, өтөрүнэн кэлбэтэ буолуо. Оччоҕо күүтэн да туһа суох буоллаҕа. Туһа тахсыа суоҕа, онтуҥ бэйдиэ киһини кытта кэпсэппэт, биһиги кийииппит эрэ баарына кэлэн барар идэлээх. Кини астыыр аһын сөбүлүүр. Кийииккит баар дуу? Кийииппит биһиэхэ олорбот, уолбутун кытта туспа олороллор, былырыын саҥа дьиэ туттубуттара, чэ, дьиэҕэ киир, куттаммат инигин. Туохтан куттанабыный, мин дьонтон куттанааччым суох. Балаҕан дьиэ иһэ чэнчис баҕайы, кэтэҕэриин диэки сиитэс быыс кэннигэр маҕан баттахтаах олус өйдөөх, мааны сэбэрэлээх эмээхсин олорор. Аҥар атаҕын куобах тириитинэн чороччу эриммит, Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ олус майгылыыр, Хабырыыс бу эмээхсин туһунан Хобороостон элбэҕи истибитэ. Манна кэлэрин Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ эппэтэҕэ, бэйэтэ кимин биллэрбэт санаалаах. Өлүөнчэ киирбит ыалдьытын хайаҕастык имэрийэ одууласпахтаата. Хантан сылдьар оҕо эбитиҥ буолла, бөөлүүн түүнү быһа баттатан утуйбатым, улахан санааҕа-онооҕо баттата сылдьар барахсан быһыылааххын дуу тугуй? Санаа-оноо киһиэхэ барытыгар баар. Этиэххин эттэҕин, кытыйа оҕонньор ыалдьыты чэйдэт, мин атаҕым тииһигэ эмиэ киирэн тулутумаары гынна. Өлүөнчэ быыһын сабынна, оронугар сытта. Кытыйа Хабырыыска куомуннаахтык имнэннэ. Ити эмээхсин киһи хос аатын ааттаабатаҕына тыла кыһыйар. Мин кытыйабын тукаам, сааһым тухары кытыйаны кытыйанан абаа кытыйаны абааһы көрөбүн. Көрбөккүн дуо, долбуурбар биир да кытыйа көстүбэт. Барытын хампарыта тутабын. Кытыйа кытыйатын кытта охсуһан тахсар. Кыыһырда да кытыйа буруйдаах, хампы быраҕар. Быыс кэннигэр Өлүөнчэ эмээхсин саҥаран унаарытта. Кытыйа эмиэ омуннаахтык, куомуннаахтык имнэннэ, мас тэриэлкэҕэ үөлбүт соболору уурда, таас чөҥкөйгө күөччэх кутта, Хабырыыс көстүбэт дьукаахтарын туһунан ыйыталаһыан сүөргүлээтэ, бэйэлэрэ да эрэйдээхтик олорор дьону долгутумуохха, дьукаахтарын туһунан кэпсиэхтэрин баҕарбат быһыылаахтар. Хата кытыйа ыйытыыта суох бэйэтэ кэпсээн барда. Биһи дьукаахпыт абааһы буолбатах дьиҥнээх киһи, киһи хараҕар эрэ көстүбэт, үөрэх албаһынан көстүбэт буоларга күһэллибитим диир. Эһигини хайдах булбута? Биһиэхэ Долоонов диэн улахан үөрэхтээх киһи хас да хонон барбыта. Барыан иннинэ сэрэппитэ эһиги э, сотору биир дьикти дьукаахтаныаххыт, төрүт куттанаайаҕыт, миигиннээҕэр төһө эмэ ордук үөрэхтээх олус мааны киһи. Бу олох будулҕаныгар оҕустаран билиҥҥитэ дьон хараҕар көстүбэккэ саһа сылдьар. Кини биһиги билбэппитин билэр, онон кини тугу кэпсиирин барытын үчүгэйдик өйдөөн хаалаарыҥ уонна дьоннорго кэпсиир буолаарыҥ. Дьэ итинник этэн баран Долоонов барбыта, аҕыйах хоноот көстүбэт киһи биһигини булбута. Иккиэйэҕин олордоххутуна кэлбитэ дуо? Ол киэһэ өлүү болдьохтоох кийииппит хоно кэлбитэ. Эһигини кытта бииргэ асаһар дуу? Эчи суох, күнүс куруук суох буолар. Түүн кэлэн аны таһырдьа ампаарга хонор. Ампаар күлүүһүн тылын бэйэтэ илдьэ сылдьар. Кэллэҕинэ ампаары иһиттэн хатанан кэбиһэр. Аһыырын да ампаарга аһыыр. Түүн куттанан таһырдьа тахсыбаппыт. Долооно ити ампаарга хас да хоммута түүнү быһа көстүбэт киһини кытта кэпсэтэн баллыгыраспыта. Хабырыыс манна хонон баран төннөргө быһаарынна, ону маны ыһыахтаһан күн төрүт биллибэккэ ааста, ыкса киэһэ чэйдээн баран кытыйа эттэ: «Куттаммат буоллаххына ити ампаарга утуй, онно утуйар таҥастаах орон бэлэм, ампааргыт хатыылаах буолбат дуо?» Үнүр дьукаахпыт күлүүһүн тылын умнан барбыт этэ. Хабырыыс ата лаппа сойбутун кэннэ түүн туран өртүүр санаалаах, бэйэтэ ампаар кэннигэр чэпчэтинэ барда, кэннигэр ким эрэ үөмэрин курдук атах тыаһа сурдурҕаата, эргиллэн эрдэҕинэ төбөҕө сырбаттылар. Төһө өр уҥан сыппытын эбитэ буолла, өйдөнөн кэлбитэ умса охтон сытар эбит. Төбөтө ыаҕастаах уулуу дьалкылдьыйар, ампаар эркиниттэн өйөнөн нэһиилэ турда, кэтэҕин тарбанна, харбанна, киһи сутуругун саҕа иһэн тахсыбыттыы, тугун дьиктитэй, сонун тас сиэбигэр били хаһан эрэ Долоонобу көхсүгэ бырахпыт эмэгэтин уган кэбиспиттэр. Бу элэктээһин да, мантан барарыгар сэрэтии да буолуохтаах. Хабырыыс ампаарга киирбэккэ атын ыҥыырдаабытынан барда. Төрдүс Тоҥус улуу ойуунун күрэхтэһэн кыайбыт аатыран кыһалҕа ойуун дойдутугар сүөм үрдээн төннүбүтэ. Улууһун дьоно кинини харыстаан биһиги киһибит диэн ааттаабыттара. Кинини араастаан арбыыллара. Албан аата ырааҕынан эҥсибитэ, кыһалҕа онтон үөрбэт этэ. Бэйэтэ эрэ бэркэ билэрэ кини ханнык да улуу ойуун буолбатаҕын, онуоха эбии кинини Хобороос сирэйгэ-харахха анньара бэрт. Дойдуларыгар аргыстаһан киирбиттэрин кэннэ кытаанахтык эппитэ: «Мин аны эйигиттэн ханна да күрүөм суоҕа, эн ойууннургун кыккыраччы быраҕыах тустааххын. Эйигин кытта киһилии олоруохпун баҕарабын. Хайа муҥун дьону албынныыртан сылайдым, суобаһым ыалдьара бэрт. Ойууннуургун бырахтаххына, эйиэхэ кыһамньылаах үчүгэй кэргэн буолуом. Оҕо төрөтүөхпүт, Атын дьоннор курдук көнө сүрэхтээхтик үлэлээн-хамсаан, ыал тэҥэ ыал буолуохпут. Суобаспыт ыраас буоллаҕына эрэйбит чэпчиэ. Ойууннургун бырахпатаххына, миигин сүтэриэҥ. Онон иккиттэн биирдэрин тал. Кыһалҕа хас да хонукка саҥата суох сылдьыбыта. Улуу ойуун диэн киниттэн дьон куттаналлара, толлоллоро үчүгэй, онтон эмиэ да дуоһуйарга дылы, дүҥүрүн охсон лүгүрэтэн үҥкүүлээн битийэн барарыттан эмиэ улаханнык астынар. Өр кыырбатаҕына хойуу чэй испэтэх, тото аһаабатах киһи курдук сананар. Хобороостон арахсыан кинини сүтэриэн баҕарбат. Арай оҕо төрөттүн, ойууннуурун бырахтаҕына эрэ оҕолонуох буолар. Оҕото суох киһи дьоло суох. Оҕоломмот эрээри тоҕо кэргэн ылбытай? Сымыйанан албан ааттарыахтааҕар сэмэйдик чуумпутук олорбута быдан ордук буолаарай? Ойууннаабатаҕына даҕаны салла, толло үөрэммиттэрэ бэрт буолан, ким даҕаны кинини атаҕастыа, туоратыа суоҕа, көннөрү киһи курдук олорон холоон көрүөххэ. Доҕоор, Хобороос, мин ойууннуурбун тохтотууһукпун. Хобороос улаханнык үөрдэ. Кыһалҕаны хаһан да кууспат бэйэтэ моонньуттан кууста уонна кулгааҕар сипсийдэ. Мин эйиэхэ махтаныам, эн сотору аҕа буолуоҥ. Кыһалҕа дүҥүрүн кыырар таҥаһын ампаарга таһааран ыйаата, ампаарын саха ууһа оҥорбут ыадар күлүүһүнэн хатаата. Бэйэтэ хас да хонукка саалана барда, элбэх куһу өлөрөн, үөрэн-көтөн кэллэ, киэһэ хоонньоһо сытан Хоборооско эттэ: «Хобороос, көннөрү киһи курдук сылдьар үчүгэй да эбит. Урут мин ньургуһуннарын бэлиэтии көрбөт этим, Куруук куурбут-хаппыт бодууламмыт мастарга харахпын хатыырым. Урут күөрэгэй ырыатын ахсаран иһиллээбэт этим. Суор хаһыытын, куоҕас кыланарын кэрэхсээн истэрим. Бэл, сүөһүттэн да абааһы таптыыр ураты өҥнөөх түүлээх сүөһүлэрин чорботон одуулаһарым. Маҥан туостаах кэрэ хатыҥ миэхэ өстөөх курдуга. Кини айыы маһа эбээт. Кэрэхтээх лүҥкүрбүт тиит миэхэ хаан уруулуу курдуга. Билигин аан дойду кэрэтин дьэ таба көрөр буоллум. Ол онтон дууһам чэпчээбит, сырдаабыт курдук буолла. Урут бэл эн сирэйгин үчүгэйдик өйдөөн көрбөт этим. Билигин хараҕым аһылынна. Өйдөөн көрбүтүм олус да ис киирбэх эбиккиин. Абааһы өйбүн-санаабын иирдэ сылдьыбыта буолуо дуо? Суох-суох, ол улуу күтүрдэртэн арахсыыһыкпын. Хобороос аҕыйах хонук устатыгар тупсан хаалла, үчүгэй хотун эбит. Дьиэтин ып-ыраастык харбаата, тиэргэнин бөҕүн хомуйан уоттаата, оһоҕун саҥа сыбаата, ньургуһуннары үргээн уулаах туос мэһэмээҥҥэ укпута дьиэтин иһин олус тупсарда. Быйыл дьонноруттан уулаах бургунаһы ылбыттар, ылбыттара бу сааскы Ньукуолун саҕана төрүөхтээх, билигин хамсата сылдьар, сотору бэйэлэрэ үрүҥ астаныахтара. Ийэ кынна Өлүөнчэ эмээхсин Хоборооһу туоһунан иһит тигэргэ үөрэттэ. Биир күн кыһалҕаны кытта туос хастаатылар. Хас да түрбэни хастаан баран аарыма хатыҥ анныгар сынньаннылар. Лаглайбыт хатыҥ холкутук суугунуурун истэ-истэ кыһалҕа кэтэҕиттэн икки илиитин илиитинэн тардыстан сытан ырыаллаата. Абааһыны кытта арыалласпыт, куһаҕаны кытта куодарыспыт, кирдээх-дьайдаах ойуун киһи кэлэн сытар диэҥҥин атыгыраама даа, айыы хатыҥын барахсан. Хойуу лабаан хоһулаабыт курдук хобугунайбатын даа, синньэ солко симэҕин сиилээбит курдук сибигинэйбэтин даа, амырыын тыыннаахтаргын тыыннаахтартан арахсан, күлүк бэйэлээхтэртэн күрэнэн күн санааны сананарбар көмөлөс даа, күттүөннээхтик көрдөһөбүн, күбэй хотун маһыам. Хобороос иэдэһинэн хараҕын уута субуруйа-субуруйа хатыҥ иннигэр сөһүргэстээтэ, сүүһүнэн сиргэ тиийэ сүгүрүйэ-сүгүрүйэ ааттаста: «Мааны хатыҥ, эйигин айыы маһа дииллэр, мин киһим күттүөннээх көрдөһүүтүн ылын, алҕаа, арчылаа, ойууннуурун ууратан көннөрү киһи буоларыгар көмөлөс». Ол түүн бургунастара төрөөтө. Хатыҥ курдук маҥан муннугар хара эбирдээх тыһы тарбыйахтаннылар, кинини Хатыҥаайы диэн ааттаатылар. Хобороос уоһаҕынан алаадьылаата, тарбыйахтарын дьиэлэрин иһигэр муннукка от тэлгээн сытыардылар. Күннэрэ киниттэн тахсар буолла. Хатыҥаайы дьэҥкир туйахтарыгар тирэнэн хааман тоһугураабыта кинилэргэ улахан үөрүү. Хатыҥаайы ииктээн чурулаттаҕына көрүдьүөс күлсүү, оҕобут убаҕастаан эрэр. Хатыҥаайыны куруук муннуттан таптаан, убурууллар, убуратаары муннун сыллатан тоһуйан биэрэр идэлэннэ. Онон куттарын өссө тутта, киэһэ үксүн Хатыҥаайы туһунан кэпсэтэллэр. Хатыҥаайыбыт үүттээх ынах буолуо, баҕар, ынах төрдө буоларынан аналлааҕа буолуо. Хобороос Хатыҥаайыны сылаас уунан арыт сууйар, Хатыҥаайы онон хахыйах курдук кылбаа маҥан түүтэ кылбалдьыгас, бургунастара да син Бып-бырылас үүттээх, бургунаһын сүөгэйин мунньан, хобороос аан маҥнай арыы арыылаата, икки ымыыт арыы таҕыста, таһырдьа анды мончууга оҥосто олорор кыһалҕаны дьиэҕэ ыҥырда: «Доҕоор, көр эрэ бу, бургунаспыт арыыта, сап-саһархай, хойуу үүттээх эбит. Хор сүөһү баара холлуо дуо, абырыыһы дии. Икки сымыыт арыы, соруйан икки гынным. Биирдэһэ эн, биирдэһэ мин. Киэһэ бургунаспыт арыытынан алаадьылыахпыт сөп да?» Сөп буолумна, ол аата бүгүн биһиэхэ дьоро киэһэ үүннэҕэ. Били үнүр өлөрбүт атыырдаах тыһы көҕөммүн буһаран быргытан кэбиһиэххэ, былгытан. Инньэ диэт кыһалҕа кэргэнин төбөтүттэн ыллаата, урут итинник сылаастык сыллаабат этэ. Хобороос кыбыстан үөрэн дуу, имэ тэтэрдэ. Киэһэ тото-хана аһаан баран кыһалҕа көрүн көрдөрдө, араас кус саҥатын үтүгүннэ, Хобороос истэ-истэ күлэн быара суох буолла. Аны мороду саҥатын үтүгүн Морут, морут, урут, сурут, сурут, мурун, мурун, мурун. Аны халбалыыр саҥар сох, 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 мох, сох, тох, сох. Тыллаах чыычаахтыах дири. Сүөгэй сиэх, сөрүүн сүөгэй сиэх. Ии, бу эрэйдээҕи куруук сүөгэй сиэҕин баҕарар эбит. Үрүҥ аһа таптыыр буоллаҕа, төрүт биһиги курдук. Ити курдук үөрэ-көтө олордохторуна аҕаларын ууһун урукку чарчыыната Ноолур киирэн кэллэ. Арбы-сарбы дьүһүннээх, биир-икки тылынан бырахсаат, саҥата суох алаадьылаах чэй истэ туох эрэ суолталааҕы этээри гыммыттыы кэҕэрдэн ылаат, олоппоско иэҕэҥнээтэ. Дьэ, оҕолоотор оҕобут, эйигин биһиги суон дурдабыт, халыҥ хаххабыт курдук саныыбыт. Аллараа дойдуттан аргыйдаҕына, үөһээ дойдуттан үргүөр үргүйдэҕинэ, түөлбэ хаан дүҥүргүнэн бүөлүөх улуу ойууммут эн буолаҕын. Кыһалҕа бөҕө кыһарыйан кэллим. Уонча хонуктааҕыта мин уолум сылгытын көрдүү сылдьан, дьырылаан удаҕан олорбут алааһыгар биир дьиибэ киһини кытта кэпсэтэн ааспыт этэ. Биһиги эргин урут көстүбэтэх мааны сэбэрэлээх киһи үһү, эн аҕаҥ аатын ааттаан иһэр үһү. Мин ону улаханнык сэҥээрбэтэҕим, ааһан иһэр киһи ини дии санаабытым. Ол дьиибэ киһилиин кэпсэттэҕин нөҥүө күнүгэр уолум эмиэ сылгытын көрдөөн суостаах-суодаллаах хара кыталык ампаарын аттынан хаамтаран ааһан истэҕинэ, ампаар иһигэр Куһаҕан баайытык киһи саһыгыраччы күлбүт, уолбун хаппыт буорунан бырахпыт, ата үргэн уолбун дэлби бырахпыт, дөйө сыттаҕына ким эрэ сонун устан ылбыт. Күн киириитэ ол иччилээх ампаарга торбос сонноох киһи киирэрин-тахсарын хаста да көрдүлэр. Дьорҕоот дьон күнүс ампаарга чугаһаары гыннахтарына хаппыт буорунан тамныыр куһаҕан баайытык күлэр, абааһы эрэ итинник күлүөн сөп. Киһи саһа сылдьара буолаарай? Киһи буолбатаҕа чахчы куһаҕана куһаҕан сыттаах үһү. Мин уолум онтон бэттэх мэнэрийэр идэлэннэ, куруук торбос сонун аһайан мэнэрийэр. Дьэ онон оҕобуттан үгэн-сүктэн көрдөһөбүн, ампаарга уйаламмыт дэриэтинньиги үтүйдэххинэ эн үтэйиэҥ. Хобороос итини истээт, сүрэҕин харбанна. Суох, суох, кини аны ойууннаабат түксү, сынньатыҥ, биһиги киһилии олоруохпутун баҕарабыт. Нуолур кинини кынчарыйда. Дьахтар санаата аһынааҕар кылгас диэн итини этэр буоллахтара. Кыһалҕа бар дьонун абырыыр, быыһыыр аналлаах. Кини оҥоһуута оннук, оҥоһуутун утары бардаҕына бэйэтигэр сэттээх элээннээх буолуо. Кыһалҕа эмискэ дьигиһийбэхтээн ылла. Ычча, ычча, тоҕо эрэ этим сааһа ылынна, уу испит сылгы курдук буоллум, кырдьаҕас толкуйданыам, билигин сыттахпына эрэ уоскуйууһукпун. Нуолур тахсан барда, кыһалҕа эрдэ ыһытта, Хобороос ытыы-ытыы кинини кууспахтаата. Кыһалҕа, аны ойууннуо суох буолан миэхэ тылгын биэрбитиҥ. Хара кыталык ампаарыгар барыма, саҥардыы киһилии олоруох курдук буолан испиппит. Эн киһилии киһи буол. Мин эмиэ киһитийиэм, хос куолайбынан саҥарарбын букатын ууратыам. Мин эйигиттэн биир суолу кистии сылдьабын. Эн ханна эрэ барбытыҥ кэннэ миэхэ биир үөрэхтээх киһи сылдьан ааспыта. Ол сылдьан хайаабытай, кыһалҕа күнүүлээн, суостаахтык ыйытта. Хобороос киниэхэ өссө ыга сыһынна. Биһиги көннөрү кэпсэппиппит эрэ. Көннөрү диэхтиир ээ, ол туох туһунан кэпсэппиккитий? Ол киһи олус өйдөөх киһибит этэ, миэхэ олус элбэҕи кэпсээбитэ. Мин хос куолайдаахпын Ньукуу атыыһыттан истибит эбит этэ. Ити ураты дьоҕурбунан киниэхэ көмөлөһөрбөр көрдөспүтэ. Хос куолайгынан миигиттэн ураты кимиэхэ да көмөлөһүө суохтааххын, ити биһиги кистэлэҥмит. Көмөлөспөтөхпүнэ ол киһи эн албыҥҥын арыйыах буолбута, ол иһин сөбүлэһэрбэр тиийэбин. Эн аҕаҥ аахха туос иһит тигэргэ үөрэнэр ааттаан куруук хоно барабын дии, ол киһи сорудаҕын толоробун. Мин уорбалыыр этим, билигин онно төрүт ыытыам суоҕа. Мин бэйэм да барыам суоҕа, киһилии олоруох сөп дуо? Киһилии олоруохпун мин баҕарбат үһүбүн дуо? Төһө эрэйдэнэрбинэн билэҕин? Чэ, утуйуох. Хобороос киһитин ыга кууспутунан утуйда, утуйа сыттахпына ханна эрэ баран хаалыа диэн куттанаахтыыр бэйэтэ буолаахтыа. Кыһалҕа икки хонукка дьиэтиттэн ханна да халбарыйбата, кэргэнэ холкутуйда, эмиэ үөрэн-көтөн бардылар. Бүгүн кус киирэр чуумпу киэһэтэ буолла, кыһалҕа саалана барда. Ат мииммэккэ сатыы хаамарын ордордо. Сулбу хааман хара кыталык ампаара барыйан турар өтөҕөр тиийдэ. Күн киирэн боруор түстэ, ампаар чердааттаах ойуун уҥуоҕун курдук барыйан көстөр. Киһи эрэ эт тардыах курдук. Бу тугуй? Ампаар иһигэр хаптаһыны хаптаһыҥҥа охсор тыас иһилиннэ. Кыһалҕа сүүрэн тиийэн ампаар аанын тэбэн саайда. Киил халҕан ынчыктыырдыы хаахыныы тэлэллэ биэрдэ, ампаар иһигэр үөһүн тартаран туох эрэ күлэн саһыгыраата. Киһи эрэ буоллар кыһалҕа төттөрү ыстанна, өтөх төһө эмэ ыраах кэннигэр хаалбытын кэннэ дьэ хаамта. Дьиэтигэр чугаһаан баран чөҥөчөккө олорон толкуйдаата. Ити киһи буолуон сатаммат. Эт сүрэхтээх киһи итинник иччилээх ынырык ампаарга хорҕойор туһа суох, ол аата абааһы буоллаҕа. Кыһалҕа баччааҥҥа диэри биир да абааһыны көрө илик. Дьэ, илэ көрөр түбэлтэ кэллэҕэ. Бу түбэлтэни мүччү туттаҕына бэйэтиттэн бэйэтэ кэлэниэ. Абааһыны илэ көрдөҕүнэ абааһы баарын дьэ итэҕэйиэ, оччоҕо сорох ойууттар сымыйанан ойууннаабыттарын өйдүө, бэйэтин ураты аналыгар итэҕэйиэ, оччоҕо күүһүгэр күүс киириэ. Дьону албыннааччы курдук сананарын оннугар бар дьону арчылааччы, абырааччы курдук сананыа. Бэйэтин ампаарыгар түөкүн курдук үөмэн кэллэ, кылгас сонун сиэбиттэн күлүүһүн тылын хостоон бэрт сэрэхтээхтик күлүүһү арыйда, халҕан кыыкынаабатар ханнык, илиитин иминэн хабыс-хараҥа тоһоҕоҕо ыйанан турар куммутун уонна дүҥүрүн булла, харбаан ылла. Куска анаан сүгэ сылдьар куулугар сэрэнэн кумуутун Кумутун хаалаата, саатын ампаарга көхөҕө ыйаата. Билигин киниэхэ саа наадата суох. Киниэхэ бу Амырыын атастара кумута уонна дүҥүрүн ата наадалар. Куулун санныгар бырахта, дүҥүрүн уҥа илиитигэр быарыгыттан тутта, былаайаҕын куругар кыбытта уонна сүдү суолга соруммуттуу хорсуннук эргэ өтөх диэки харбыаласта. Өтөххө тиийэригэр Боруор кыратык болооруйда да, син биир сырдыы илик. Ампаар им-дьим, бэйи тохтуоҥ, итиннэ ким кириэһи ытарын кыһалҕа билэр. Бабыгырыы-бабыгырыы кумутун кэттэ кэтэ оҕус, тэһииркээтибит диэбиттии куму кыаһааннара кылыгырастылар. Дүҥүрэ эмиэ дүрбүйэ-дарбыйа охсууй даа диэбиттии бүтэҥитик лүһүгүрээтэ. Балаайаҕыттан уот сырдыргыы-сырдыргыы кыыран дьигиһитэн барда. Ыараан турар чуумпуну соһутан дүҥүр обургу тибигирээн лиҥкинээн иҥиэттэн барда эбээт, Кыһалҕа хаһан да маннык дьалыҥырбытын өйдөөбөт, атахтара сири билбэттэр бэйэтэ түү курдук чэпчээтэ, күрүөнү үрдүнэн ойон эрэр соноҕостуу өрүтэ ойуолаата, эккирээтэҕин аайы кыһааннара боотурҕаабыт хотой түүтүн курдук сахсаҥныһаллар, кыыһырбыт хара дьаҕыллыы чаҥыргыырга дылылар, ис-иһиттэн имэҥирэн кутуран куллуһутта. Туом дүрбүүр аан дарбыыр, хаахтыыр хаан чаллырҕа дьабадьы, хаһыытыыр хагдаҥ эһэ сирэй, барынныыр бараа күлүк, сымарыттар сымара таас сыҥаах, дэгэҥниир дэгиэ тыҥырах, дэриэтинньик буоллаххына хол дойдуга холооннооххо дьэ түбэстэҕиҥ, тэгил дойдуга тэлиэ, тэҥнээххин дьэ буллаҕын, саһан. Сарбаҥныы турума, кирийэн кириҥнии сытыма, күөн көрсөр, күрэс былдьаһар күн-хаан үүннэ. Ампаар иһигэр үөһүн таттаран күлэр саҥа иһилиннэ. Эмискэ бааһырбыт эһэлии кылана түһээт арбайбыт баттахтаах киһи дуу дэриэтинньик дуу барыс гынаат ыстанан таҕыста. Уон тарбаҕын дуу, тыҥыраҕын дуу сараппытынан кыһалҕа үрдүгэр түһэн эрдэҕинэ үөкүлүү түһээт ааран биэрдэ, ыарахан сытынан аҥылыйан төрүт аттыгынан барыгылдьыйа сүүрэн ааһан эрдэҕинэ былаайаҕынан сыыһа охсон хаалла. Дэриэтинньик куттанна быһыылаах хара тыа диэки харбаста. Кыһалҕа дүҥүрүн киэр элитээт кини кэнниттэн ыстанна. Ойуур устун мастары быыһынан эккирэтистилэр. Дэриэтинньик кубарыйа хаппыт суон тиит кэтэҕэр сөрүөһүннэ, хатан үлүгэрдик кылана түһээт тугу эрэ кыһалҕа сирэйигэр саба бырахта. Ойуун ону харбаабытынан иттэннэри кэлэн түстэ. Дөйбүт курдук сыппахтаат сулбу ойон турда. Дэриэтинньик ханна да суох, бука ити суон тиит көҥдөйүгэр кирийдээх буолуо, кирийэн көр, кутаа уот эйигин күл оҥоруо, кыһалҕа били бобо тута сылдьарын өйдөөн көрдө тарбыйах сон эбит. Нуолур чарчыына уолун тарбыйах сонун устан ылбыт этэ. Онтун төлө ыһыгыннаҕа, көлөһүн сыттаах эргэ сон эрээмэтин аттыгар хараарар хоруолаах чөҥөчөккө иилэ бырахта, куурбут мас төрдүгэр хатыҥ хоҥуллаҕа бөҕөнү муста, ыстаанын сиэбигэр мааҕыын киэһэ испиискэ уктубута, куурбут туоска умайбыт испиискэни аста, төлөн улам-улам күөдьүйдэр күөдьүйдэ, куурбут маһы хабан ылла. Кыһалҕа быар куустан тэйиччи соҕустук соҕустан ону көрөн турда. Куурбут мас куугунуу умайан барда, кини көндөйүттэн ыксаабыт абааһы үрүмэччилэрэ көтөн таҕыстылар. Кыһалҕа дьиэтигэр күн ойбутун кэннэ биирдэ төнүннэ. Хобороос кинини күүтэн оронугар утуйбакка олороохтуур. Киһитэ сирэйэ-хара буруо буолан киирбититтэн куттанна. Бу туох буоллуҥ, өрт уотун умуруордуҥ дуо? Кыһалҕа мичээрдии-мичээрдии лоппоско лах гына олордо, кыбынан кэлбит тугун эрэ муостаҕа бырахта. Хобороос, абааһылара диэни дьэ илэ көрдүм. Кинини кыайдым, ыксаан бу тарбыйах сонун устан сирэйбэр саба бырахта. Көр эрэ, Хабарас, Хобороос часкыйа түһээт суорҕанын бүрүнэн тардынна, суорҕан нөҥүө үөгүлээтэ: «Кээр гын, таһырдьа таһааран уоттаа!» Кэбис, уоттуом суоҕа, сарсын Нуолур оҕонньордооххо илдьэн көрдөрүөм, уола бэйэтин сонун билэр эбит дуу, суох дуу, абааһыга былдьаппыт сонун биллэҕинэ, кыһалҕа дьикти баҕайытык күлэн сатарытта. Хобороос суорҕан анныгар кыра оҕо курдук түүрүллүөҕүнэн түүрүлүннэ уонна ааттаста: «Кыһалҕа, ханна да барыма, куттанарым бэрт, абааһы кэппит сонун сибилигин киэр гын» Кыһалҕа хону ылан таһырдьа таҕыста. Өр өтөр буолаат киирэн кэргэнин кытта сэргэстэһэ сытаары гынна, Хобороос олус куттанан халбарыс гынна: «Чугаһаама, сытыҥ куһаҕана бэрт. Дэриэтинньиги кытта илэ охсустум, кини сыта иҥэн хааллаҕа». Хобороос суорҕанын арыйа баттаата, титириир ыарыынан ыалдьыбыттыы тииһэ тииһигэр охсуллан лачыгыраата, бап-бабыгырас буолла. «Хобороос, туох буоллун, иирдиҥ дуо?» «Иирээри гынным, эн абааһыҥ иирдэн эрэр. Хобороос, миэхэ бүгүн саамай дьоллоох күн. Эн бэйэҥ иирээри гыммыккын. Кырдьык этэбин, миэхэ дьоллоох күн. Бүгүҥҥэттэн ыла мин мунаарарбын, букатын умнабын. Мин билигин бигэтик билэбин, абааһы баар. Ол аата ойуун олус наада. Мин ойууммун. Бар дьоммор туһалаах, олус наадалаах киһибин. Бүгүн мин ону дьэ дириҥник өйдөөтүм. Эн ойуун ойоҕо буоларгыттан кыбыстыма. Хата киэн тутун. Бэһис. Кыһалҕа күнүс тарбыйах суну кыбынан Нуолурдаахха тиийдэ. Нуолур Ньытта диэн атахтаһа сытар хас да түөлбэ күөллэрдээх улахан алааска тиит тумуһахха олорор. Нууччалыы ампаар дьиэлээх. Күрүө-хаһаа бөҕө, уолун илиититтэн өйөөн тиэргэнигэр дьаарбайа сылдьар. Соторутааҕыта ыыс араҕас хааннаах киһи билигин сирэйэ күл курдук күкээркэй буолбут. Кыһалҕа киниэхэ тарбыйах сону уунна. Мэ, соҥҥун ыл, дэриэтинньиктэн былдьаатым. Нуолур уола хоноһо эһэни көрбүт Сылгылыы ходьорус гынна, сону сулбу тардан ылаат бобута туппахтаата, алыҥ сыҥааҕа эйэҥэлээ да эйэҥэлээ буолла, тарбыйах хонунан далбаатыы-далбаатыы мэнэрийэн ыһылынна. Былыр моҥнон өлбүт молоочук кумалаан үөрэ хорҕойор хохудал хара тииппин охтороннор хонор сирэ суох буолан илэ сүүрэ сылдьар дэриэтинньик буолбутум. Хотуннаатар хотунум хара кыталык саҥаһым Хара буурай ампаарыгар хоноһо буолан хонон-хонолло сыттахпына, улуу ойууну обургу уйабыттан үүрдэ, холоонноохпуттан холдьохто, тоҥон өлүмээри тойточчу кэтэ сылдьыбыт торбос соммун былдьаттаҕым, сорукайым эбит, муҥукайым эбит. Тарбыйах соммун кулуҥ даа, торбос соммун аҕалыҥ даа, ыччакыйа-ыччакыйа тоҥнохпун ньии. Муустаах ууга сөтүөлээбит киһилии дьигиһий да дьигиһий буолла, кыһалҕа кини санныгар илиитин уураат, илгиэлээтэ: «Уос-куой, Чыпчахайынан быһа кымньыылыырдыы чиҥник эттэ, хоноһо уоскуйан уһуутаата, тарбыйах сону мэндээриччи көрдө уонна сэниэтэ уһуохтук эттэ: «Бу мин сонум». Нуолур икки илиитин түөһүгэр сыһыары туттан такыҥныы турбута, кыһалҕа иннигэр сөһүргэстээтэ: «Оҕом, кыһалҕа, чахчы улуу ойуун эбиккин, дьиэбэр киир, амтаннаах аспын аһаа, кыайыыны-хотууну малааһынныахха» Кыһалҕаны күндүлээри саламаат буһардылар. Кыһалҕа ону күүтэн быар куустан бастыҥ ороҥҥо олордо, дьэ кэҥээбит, чэпчээбит дьүһүннэннэ. Оҕонньор уот иннигэр олоппоско олорон өтөр-өтөр дьэ буолар да эбит диэмэхтиир. Тарбыйах сону сыта бэрт диэн күрүө тоһоҕотугар иилэ бырахтылар, сөрүүн тыал сайа оҕустун, ыаллар ыттара ону тула көтө сылдьан үр да үр буолла. Ити ымыылаах ыт, дэриэтинньик сытын биллэҕэ, ити сону абааһы кэтэ сылдьыбыта чахчы эбит, дьэ буолар да эбит, нуолур кыһалҕаҕа Аны күһүн идэһэ гынаар диэн биир борооскуну биэрдэ. Эһиэхэ арыттын, күһүн уойдаҕына ылыам диэн кыһалҕа дьиэтигэр үөрэн-көтөн барда. Дэриэтинньик кэтэ сылдьыбыт сонун тиэргэнигэр үүнэн турар кырдьаҕас тиит төргүү мутугар ыйаата, абааһы кэтэ сылдьыбыт сонун көрөөрү сайыны быһа кинилэргэ дьон бөҕө тиэһиннэ. Бары хайаан да кэһиилээх кэлэллэр, онон ити тарбыйах сон кыһыл көмүс сон тэҥэ буолла. Сонноро биир түүн сүтэн хаалла. Хобороос онтон улаханнык үөрдэ. Ити онтон сүрдээхтик куттанар этэ. Киэһэ соҕотоҕун тиэргэнигэр тахсыбат буолбута. Кыһалҕа санааҕа түстэ. Сону ким уоран барыан сөбүй? Киһи уоруон сатаммат ханнык да хорсун киһи абааһы кытта сылдьыбат кэтэ сылдьыбыт сонун тарбаҕынан таарыйан да куттаныа. Дэриэтинньик иккиһин эргиллэн илдьэ барбыта буолуо дуо? Кини хорҕойбут маһын уоттаабыта эбээт. Ханнык да абааһы уоттан куттанар, кэрээнтэн тахсыбыт дэриэтинньик буоллаҕа. Хоноһону мэнэриппитинэн сылыктаатахха улаханнык аһыйар соно эбит этэ. Сонун ылаат дьэ күрээтэҕим. Чугаһынан дэриэтинньик дьон хараҕар көстүбүт сураҕа иһиллибэт. Арай ыаллар үгэхтэриттэн үүттэрин ким эрэ иһэр, суораттарын сиир үһү. Ону мэник оҕолор оҕолорго күтүрүүллэр. Күтүрээтилэр. Кыһалҕа хара кыталык ампаарыгар бара сырытта. Ампаар иһигэр от тэлгэтэ сылдьыбыттар, дэриэтинньик уйата буоллаҕа. Кыһалҕа ол оту таһааран уоттаата. Күндү түүлээхтэр, туос иһиттэр тыытыллыбатахтар, арай мас кытыйа сүппүт. Ампаар иһигэр кырынаас дьаарын санатар ыар сыт билигин да баар. Кыһалҕа ампаар аанын кытаанахтык сапта уонна туора хаптаһынан саайталаата. Окко киириэх иннинэ ойуун быһыытынан күүһүн-уоҕун ким да көрбөтүгэр холонон көрүөн санаата. Биир сайыҥҥы түүн кыырар тэрилин сүгэн хара кыталык ампаарыгар кэллэ. Кумутун, кыаһаанын кылыгыратан кэттэ, Үчүгэйдик куурбут дүҥүрүн холоон лүһүгүрэтэн көрдө, бэйэтигэр бэйэтэ хара эһэ тириитэ олбох быраҕынна, ампаар иннигэр уот оттон үрүҥ сиэли быраҕан, сыа тоорохойун сырдьыгынатын сыт таһаарда. Онно-манна чугас ыраах көмүллэ сытар улуу ойууттар күүс-көмө буолалларыгар көрдөстө, бары билэр амырыын сүдү иччилэрин алҕаата, тиһэҕэр анаан-минээн ааттаан-суоллаан хара кыталык үөрүн ыҥырда. Куоҕалдьыйар хоруо курбуһах моойдоох, хаҥкылдьыйар хара чуоҕур бэйэлээх, хоҥкунуур хомус куолайдаах, кыҥкыныыр кырыыппа күөмэйдээх, дайаҥныы дайар даллаҥ эмэгэ доҕулдьуйа хаамар дуолан хара, хаалдьыгын уҥуоҕа хаачыгыраан хайыһар, тоноҕоһун уҥуоҕа толугураан тоҥхойор, битийэр мэник мэҥистээн, үҥкүүлүүр үөдэн үллэрис, хара буурай ампаар дурдалаах хара кыталык куо, Хаан-уруу эдьиийиэм, кулгаахтаах буоллаххына иһит, кутааланар кустук курдуулаах куҥкунуур курбуу дьаҕыл дойдубар илэ көстөҥҥүн итэҕэтиий даа, ынчык сыҥалык ырыабынан ыҥыран эрэбин, кэтэхпинэн кэдирги түһэммин кэтэһэн олоробун. Имэҥирэн киирэн илгиһиннэ, күн ортото буолуор диэри тохтообото, ийэ-хара көлөһүнэ иэнинэн саккыраата, сүүһүнэн сүүрүгүрдэ, икки чаанчыгынан таммалаата. Сылайан охтон түһүөх курдук буолла, ону ол диэбэккэ илбистээхтик эккириирин кубулуппата, улам-улам сылайбыта ааһан барда, сэниэтигэр сэниэ эбиллэргэ дылы буолла, ол онтон үөрэ санаата, өссө дьалыҥнаахтык кутурда, өссө үрдүктүк ойуолаата, эмискэ мэйиитэ чуҥкунаата, хараҕа үүт курдук туманынан бүрүлүннэ, атахтара түү курдук чэпчээтилэр, илиилэрэ кынат курдук буоллулар, түүл түһүүрдүү түлэй-балай, хараҕа дьикти баҕайытык сырдаан кэллэ, киирэн эрэр күн саһарҕатыгар Кыһыйа ампаар ордук хараарын суодуйан көстөр, оо, дьэ көрдөһүүтэ дьэ туолла, көһөппүтэ дьэ кэллэ, хара сабарай кынатын тэнитэн хоруолаах ураҕас курдук уһун моонньун мунньуччу быраҕан ампаар үрдүнэн хара кыталык элиэтээтэ. Иччилээх үлүгэрдик кыҥкырыыктыы-кыҥкырыыктыы, элиэтии-элиэтии улам үөһэ тахса турда. «Көрдүм! Көрдүм! Кыһалҕа бэйэтин дорҕоонноох үөгүтүн атын киһи үөгүлүүрүн курдук дьиктиргии иһиттэ. Биирдэ өйдөнөн кэлбитэ дүҥүрүн өрө тутан илбистээхтик эккирии турар эбит. Көрдүм, итэҕэйдим, хотун эдьиийим баар эбиккин, дьэ киһилии үөгүлээтэ. Нууччалыы эттэххэ, религиознай транска киирэ сылдьыбытын зрительнай слуховой галлюцинация буолбутун хантан билиэ баарай? Көрдүм, итэҕэйдим, өссө төгүл кэһиэхтээхтик эттэ. Охтон түһүөр диэри сылайбытын, күөмэйэ бүтэн хаалбытын дьэ биллэ. Итирик киһи курдук байааттаҥнаан дьиэтигэр нэһиилэ тиийдэ, дьиэҕэ киирбэккэ ампаарга киирдэ. Кумутун уһулбакка дүҥүрүн сыттанаат, тиэрэ түһэн, утуйан мунна хаһыҥыраабытынан барда. Нөҥүө киэһэтигэр биирдэ уһугунна. Сыырастаах муостаҕа сытан кулгааҕа анньан иэдэттэ, нэдиэлэ устата эрэйдэннэ, кулгааҕа ыалдьара ааста буолан баран куп-куугунас. Куп-куугунас. Кыһалҕа хара кыталыгы илэ көрбүтүн Хоборооско маҥнай кэпсээтэ. Сотору ону дьон барыта биллэ, ампаар таһынан да ааспат буоллулар. Биирдэ кыһалҕа күнүскү күөртүүр саҕана Хобороос ынаҕын ыы тахсаары турдаҕына дьиэтигэр сүүрэн киирдэ. Хобороос, эмэгэттэрим били ампаар долбууругар уурбут эмэгэттэрим туох буоллулар? Урут кинилэр эн хос куолайын көмөтүнэн саҥараллара, билигин бэйэлэрэ киһилии саҥараллар. Ону-маны лахсыйыма, киһини куттаан. Итэҕэйбэт буоллаххына иккиэн истиэх. Суох-суох, Хоборооһу күүһүнэн илиититтэн соһон кэриэтэ ампаарга таһаарда, долбуурга били суор кыыл эмэгэттэр күлүгүрэн көстөллөр. Истэҕин дуо? Киһилии саҥараллар. Төрүт истибэппин, ымыйалыыр эбиккин. Эн истибэккин, эн ойуун буолбатах буолан истибэккин. Мин кулгааҕым дьэ тобулунна, хараҕым дьэ аһылынна. Эмэгэттэр туох дииллэрин истэҕин дуо? Улуу ойуун, улуу ойуун дэһэллэр. Чахчы мин улуу ойуун буолбут эбиппин, инньэ диэт кыһалҕа Хоборооҕу санныттан ыга куста. Эн билигин кимтэн да туохтан да куттаныма, мин эйиэхэ халыҥ хахха буолуом. Хобороос тугу да хоруйдуон булбата, дириҥ толкуйга түһэн бургунаһан ыы бараахтаата. Кэргэнэ хайдах эрэ буолбут, урут даҕаны киһиттэн ураты быһыылаах майгылаах этэ, сирэйиттэн-хараҕыттан, туттарыттан-хаптарыттан, саҥарар саҥатын дорҕоонуттан кини сымыйалаабатын дьиҥнээх кырдьыга этэрин итэҕэйдэ. Кэргэнин чахчы-бааччы аһынар, элбэх эрэйдээх-муҥнаах киһи, кэргэниттэн эмиэ да куттанар, абааһылары кытта илэ кэпсэтэр, кэргэнин эмиэ да ытыктыыр, сөҕөр-махтайар. Кини туохтан да куттаммат, тугу барытын оҥорор кыахтаах, кинини хаһан да быраҕыа суоҕа. Кини курдук халыҥ хаххалаах буолан, бэйэтин күүстээхтик сананна, баай да тойон да, ама да дьоннортон уруккутун курдук чаҕыйбат. Күнүс күөрчэх сии олорон кыһалҕа хонньуйда. Эмэгэттэрим дьиктитийдилэр. Сирэйгин суунума, илиигин суунума дииллэр. Онон аны сирэйбин да, илиибин да сууммаппар тиийэбин. Тоҕо оннук соруйаллара буолуой? Дьэ билбэтим, сорудахтарын толорботохпуна куһаҕан буолуо, кыһалҕа аны сууммат буолла. Сирэйэ кирдээх, хаптаһын курдук боруорда бэйэтэ эмэгэккэ майгылаата, куруук саҥаны истэр, үөрэхтээхтэр среднее ухо диэн ааттыыр кулгааҕын ньиэрбэтэ тымныйан итинник буолбутун кини хантан өйдүөй. Биирдэ тиэргэнигэр сүгэ уктуу олордоҕуна үрдүнэн хара суор суксуйа көтөн ааста, халып-кулуп Хаанна хаптар, хаанна хаптар диэн олус чуолкайдык киһилии кыланна. Кыһалҕа сүгэтин угун ситэ уктаабакка оронугар киирэн сытта, Хобороос киһитэ туохтан эрэ долгуйбутун сэрэйдэ. Эмиэ? Эмиэ. Үрдүбүнэн хара суор киһилии хаһыытаан ааста, хаанна хаптар диэтэ. Сүөһү өлөрөн өһөх хаанынан күндүлээбэтэххэ ити улуу күтүр тугу эрэ оҥоруо, аны оһол тахсыа. Сүрүн ньии, ханнааҕы сүөһүбүтүн? Били нуолурдар биэрбит борооскуларын туттарбытыгар тиийэбит. Күһүн улааппытын, уойбутун кэннэ идэһэ гыныахпыт, диэн хаһаана сылдьыбыппыт дии. Мин эмиэ аһыйабын, хайыамый, хаан таһаардахха эрэ сүгүн гыналлара буолуо. Кыһалҕа аа-дьуо туран суппуунун кэттэ. Киэһэ сөрүүҥҥэ борооскуну муоһун төрдүттэн быалаан сиэтэн кэллэ. Хатана борооскута өчөһөн нэһиилэ аҕаллым. Биирдэ төлө мөҥөн дьиэтин диэки куота сыста. Хобороос борооскуну тиэргэн ортотугар тутан биэрдэ. Кыһалҕа сүгэ өнчөҕүнэн сүүскэ харбатта. Өһөҕүн ойуур саҕатыгар тохтулар, окко сиэхпит диэн этин булуустарыгар түһэрдилэр. Бу күннэргэ сииллэригэр иһин, төбөтүн хааллардылар, өҥө табыгаһа суох, абааһылар сөбүлүөхтэрэ суоҕа диэн тириитинэн кэрэх ыйаабата. Хобороос үөрэ иһиттэ. Тириитин этэрбэс гынар санаалаах. Сотору буолаат тохпут өһөхтөрүгэр икки суор баар буоллулар, өр гыныахтара дуо, өһөҕү мэлитээт, тиит төбөтүгэр ыадаста көтөн тахсан олордулар. Тоттубут, тоттубут дииллэр. Хор сөпкө гыммыт эбиппин, билигин баҕас туох да алдьархай тахсыа суоҕа. Кыһалҕа эриллээхтик эппититтэн Хобороос уоскуйда. Окко киириэхтэрин аҕай иннинэ биир дьэллик ыт кинилэри булла. Кэлин буутугар кур түүтэ эйэҥэлии сылдьар, бэйэтэ ханан да маҥан кыырпаҕа суох ыас хара. Кыһыны Киһини сып-сытыынан уун-утары чолбоодуччу көрөр, кыһалҕа абааһы көрөн. Чоттообутугар тииһин килэттэ, бэйэлэрин ыттарын аһылыгын былдьаан сиир идэлэннэ. Кыһалҕалаах саас ыт ииттэ ылбыттара, биир саастаах ыт оҕото олус эккэ кими да үрбэт. Хобороос ол дьэллик ыттан куттанар буолла. Ытын аһылыгын былдьыырын иһин маһынан охсоору илиитин күөрэппитигэр баргыйа түһээт утары сүүрэн кэллэ. Дьиэлээх хотун часкыйа дьиэтигэр киирэн быыһанна. Кыһалҕа кыйаханан саанын ытаары таҕыста. Ыт тииһин кэлэҥнэтэ-кэлэҥнэтэ утары көрдө. Хараҕа сытыыта бэрт, илиим барыа суох диэн ботугуруу-ботугуруу сибилигин ытыах курдук тиргиллибит киһи төттөрү киирдэ. Дьэ дьикти ыт, бэйдиэ ыт буолбатах, абааһы кубулуна сылдьар быһыылаах. Хобороос ити тыллартан этэ халаста, киэһэ иһин түгэҕинэн таарымтаран ыарыйда. Улуу ойууммун диигин, дьиҥнээх абааһы кубулунан биһигини булла, ити хара ыты үүр, үүрбэтэххинэ миигин сиэ. Билигин да сииригэр тиийдэ, бөөлүүн түһээтэхпинэ ити ыт кэлэн иһим түгэҕин сыллаан көрбүтэ. Тото аһаан баран ыас хара ыт кыһалҕата суох ампаар күлүгэр сытар. Икки илин атаҕар төбөтүн ууран ол да сытан чолбоодуччу одуулуур. Кыһалҕа ампаарыттан кумутун кэтэн дүҥүрүн ылан таҕыста, ыт иннигэр сөһүргэстээт дүҥүрүн охсон лүҥкүнэттэ. Ыт уһуктаах кулгаахтарын чөрөттө, ойууну олус муодарҕаан кыҥнайа-кыҥнайа одууласта, кыһалҕа эккирии-эккирии ыкка чугаһаан эрдэҕинэ ыт баргыйа түһээт өрө ыстанна, икки илин атаҕынан түөскэ хаайда. Ойуун иттэннэри барда, аттаан тура сатаата, ыт кумутун көхсүттэн ытыраат, илгиэлээ да илгиэлээ буолла. «Хобороос, абыраа, сиэри гынна!» Кыһалҕа өлөр саҥатынан сарылаата. Хобороос иһин ыарыыта ама буолан сытара. Киһитин үөгүтүн истээт ыарыытын да умунна, ойон тахсан ыты оргуһуоҕуна эттээтэ. Уордаах ыт хайа сахха сарыы кумуну хайа тардан кэбиспит. Оргуһуохтан дьулайан туора ыстанна. Арҕаһын түүтүн күүрдэн ырдьыгыныы-ырдьыгыныы сыппыт сиригэр баран сытта. Кэргэнниилэр дьиэлэригэр куоттулар, ааннарын сабыннылар. Дүгүрүм тиэргэҥҥэ хаалла, хаарыан таҥаспын сиэтэ, хас да кыаһааны быһа тардыбыт, хата күһэҥэм быстыбатах, абаккам, иккиттэн биирбит буолуо, кыһалҕа сүгэни харбаан ылаат таһырдьа дьулуста, Хобороос кини илиитигэр ыйааһынна, тахсыма сиэ, көннөрү ыт буолбатах, иэдээн буолуо, саатар дүҥүрбүн ылыам этэ, тиэргэн ортотугар буорга быраҕылла сытара сүрэ бэрт, бэйи ааттастахха хайыыр Кыһалҕа ааны сэгэттэ, ыт кулгааҕын чөрөттө, кыраҕытык кэтээтэ, кыһалҕа киниэхэ арыылаах лэппиэскэни быраҕан биэрдэ. Ыт сүрэҕэлдьээбит курдук аа-дьуо туран сытырҕаата, кэлэйбиттии киэр хайыста, оннугар баран сытта. Бэҕэһээ киэһээҥҥи аһылыктан тобох хаалбыт тоҥ хааны сөмүйэ саҕаны аны бырахта. Ыт бу сырыыга имигэстик ойон туран сиэн кэбистэ. Кыһалҕа сэрэнэ-сэрэнэ таһырдьа таҕыста, дүҥүрүгэр чугаһыар диэри ыт кыһаллыбакка кэтээтэ. Дүҥүрүн ылаары төҥкөйөн эрдэҕинэ баргыйа түстэ, ойуун дүҥүрүн харбаан ылаат дьиэтигэр куотта. Ааны сабыан икки ардынан ыстаанын хайа тарта. Кыһалҕа ыстаанын олус аһыйда. Бу таҥас-сап суоҕар сабыс-саҥа түрүкүө ыстаанын хайа тардыллара чахчы кыһыылаах. Көхөҕө ыйаабыт саатын иккиһин ылла, ааны сэрэнэн сэгэттэ, ыт холку баҕайытык сытар, хараҕа киһи хараҕын курдук буолан. Икки хараҕын икки ардынан кыҥаата. Сааҕын бүөлээн баран, Хобороос сибигинэйим сүбэлээтэ: «Кыһалҕа саа бүөтэ буолар тэрэпиискэ көрдөөн ону-маны сүргэйдэ, ол сырыттаҕына таһырдьа киһи саҥата иһилиннэ: «Харабыл, харабыл, ытым барахсан дьэ буллум!» Ааны аһан иккиэн таһырдьаны өҥөйдүлэр, маҥан аттаах киһи ыҥыырыттан түһэн ыты төбөтүттэн имэрийэр, ыт кутуругунан куйбаҥныы-куйбаҥныы ол киһи илиитин салыыр. Билбэт киһилэрэ дьиэлээхтэр диэки хайыста: «Ыппын сүтэрэн ыксыы ырыттым, ааттаах тайахсыт ыт, Ыал бөҕөнү кэрийдим, ыппын харайбыккытыгар махтанабын, инньэ дии-дии ытын моонньуттан быалаата, атыгар сэтиилэннэ. Дьиэҕитигэр киирэн тахсыбатым, тиэтэйэбин өссө төгүл баһыыбаларын. Маҥан аттаах киһи сиэллэрдэ, ыта кинини батыһан эмиэ сиэллэ. Кыһалҕалаах Хобороос сирэй сирэйдэрин көрүстүлэр, иккиэн кытаран хааллылар. Алтыс. Хабырыыс тугу да иһитиспэккэ төннүбүтэ. Кэтэҕэ сүнньэ Өр ыалдьа сырытта сиэбигэр укпут эмэгэтин чуулааҥҥа, долбуурга кистии уурда, тоҕо эрэ бөххө быраҕыан тутунна, от үлэтэ саҕаланна. Маҥнайгы хотуур кэмигэр бэрт ыраас күннэр турдулар, халлаан күнүс куйааран сирэлийэр, түүн хойуу туман түһэр, дьоннор үлүмнэһэн сииктэн сииккэ диэри охсоллор, үгүстэр ходуһаларыгар хоно сылдьан үлэлииллэр. Тойон киһи хамначчыттара эмиэ хара дьиэҕэ хоммоттор, кинилэргэ анаан биир тыһаҕаһы өлөртөрдө, онон санаалара көнөн харса суохтук оттууллар. Хабырыыс бу быһаарыылаах үлэ-хамнас күннэригэр тугу да гыммакка дьиэҕэ олоруон сүөлүргээтэ, аҕатын хамначчыттарыттан туһунан кутуйах тумуһаҕын анныгар бэйэтэ от охсор. Маҥнайгы күн олус Үлүһүйэн оҕуста, сарсыныгар этэ барыта көһүйэн хаалла. От охсо киирбитэ, дьиэтигэр сытан таҕыста. Киирбэтэ. Аҕата күлүү гынна. От охсор кинигэ ааҕардаҕар ыарахан эбит буоллаҕа. Киһи барыта үөрэхтэннэҕинэ үлүгэр буолсу. Ким да оту оттуо суоҕа. Киһи барыта үөрэхтэнэр кэмэ кэллэ, кэлиэ. Оччоҕо хара үлэни ким үлэлиир доҕоор? Массыыналар. Массыыналар да. Тугу барытын массыыналарга найылаатахтарына дьоннор сүрэҕэ суох буолуохтара. Сүрэҕэ суох киһи быһыыта-таһаата уларыйар, албын, бэйэмсэх, содур идэлэнэр. Оннук кэм өтөрүнэн кэлбэтэр үчүгэй буолуох этэ. Бэйэ илиитинэн тутан-хабан үлэлээбитэ астык. Эн үйэҕэр биирдэ эмэ от охсубутуҥ дуо? Мин тойон буоларга ананан төрөөбүт киһи буоллаҕым. Дэлэҕэ тойон киһи аатырыам дуо? Тойону отунан-маһынан оҥорботтор. Аҕата ымах гынна. Кини көрүдьүөстүк күлбэтэҕэ ыраатта, билигин көрдөөҕү саҥардаҕына, уруккутун курдук күлэн күһүгүрээбэт ымах эрэ гынар. Хабырыыс этэ көһүйбүтэ ааһаатын эмиэ охсо киирдэ, этэ үөрэнэн балачча сири охсор буолла. Арай кыайан эрдэ турбат. Кини ходуһаҕа киирэригэр дьоннор хайыы-хах Ха маҥнайгы омурҕаннара чугаһаабыт буолар. Ол иһин отуу оҥостон отууга хонор идэлэннэ. Сайын отууга хонор курдук үчүгэй ама туох баар буолуоҕай? Киэһэ төһө да сылайдаргын сарсыарда этиҥ-хааныҥ чэбдигирэн уһуктаҕын. Кутуйах тумуһаҕын аннынааҕы обургу күөлгэ Хабырыыс туугар эрдэ туран тыынан онтун көрө киирэр, собо ороҕор сантыылаах укпут туутун өгдөтөөтүн кытта уу оргуйа түһэр. Мундулар хара көҕүстэрэ бүгүллэҥниир, кинилэр ортолоругар бөдөҥ соболор кытарыҥныы мөхсөллөр. Таһааран мундуну үөлэн, собону хатырыктаан, солуурчаҕар буһаран кэбиһэр. Үөлбүт мунду, собо миинэ, өллөөх эмис собо. Улам хонноҕо кэҥээн, охсон куһуйар. Охсуллубут от иннигэр тэлгэнэн иһэрэ эмиэ олус кэрэ. Үөрэнэн, хадьымала кылгас, биир тэҥ кырылас буолла. Күнүскү омурҕан саҕана аҕата тууйаска кымыстаах, күөх окко суулаабыт буспут эттээх кинини көрсө киирэр. Хабырыыс арыылаах сөрүүн кымыһы иҥсэлээхтик ыймахтыыр. Сүүрүҥүйдүк буспут эти минньигэһиргээн сиир, аҕата кыайан аһаабат бэрт кыратык үөрбүт мундуттан амсайар, омурҕан бүтүөр диэри ону-маны түөһэр, сороҕор күүппэтэҕи этэр. Мин бассабыык эбитим буоллар, мин курдук баайдартан аан маҥнай сирдэрин былдьаан ылан дьадаҥыларга түҥэтиэм этэ. Баттыгас сиртэн саҕаланар, атааннаһыы төрдө сир баар. Бассабыыктар программалара эмиэ итинник. Сири эн курдуктартан былдьаан ылан, кыаммат, баттаммыт дьоҥҥо түҥэтии. Маладьыастар эбит. Ол иһин баайдар кинилэри хааннаах ыттыы абааһы көрөр буоллахтара. Мин даҕаны бассабыыктары хаан урууларым курдук санаабаппын. Уолум бассабыык буолан эрэр дии. Күн хаан тирээн кэллэҕинэ миигин утары саа тутуоҥ дуу? Аҕа сүрэҕэ эккэ, оҕо сүрэҕэ мууска. Эн утары сааламматын Эн утары сааламматым чахчы, оттон эн хайыаҥый? Тугун кистиэмий, аҕабын аһыныам, кулуба тойону харыстыам суоҕа. Дьэ, күүстээх ханаалаах киһигин, былыргы бэйэм курдуккун. Бассабыыктар хаһан эрэ күөрэйэллэрэ буолуо ээ, силистэрэ дириҥэ бэрт. Эн этэргинэн барыта сөптөөҕү этэллэр эбит. Мин эдэрим буоллар кинилэр диэки буолуо эбиппин. Билигин да кинилэр диэки буол ээ, миэхэ дьиэ дэлэлээх үчүгэй буолуо этэ дуо? Кырдьан баран кылыыһыт буолбукка дылы тойон этим, тойонунан өллөрбүн үчүгэй буолуо этэ. Ол аата миэхэ бар дьоҥҥор өстөөх быһыытынан өлүөҥ буоллаҕа. Соҕотох оҕобун эйигин сүрэҕим чопчутун курдук саныыбын, ол санаабын кубулуппакка ииҥҥэ киириэм, бар дьон диэхтиигин, сорохторун абааһы көрөр этим, билигин да абааһы көрөбүн. Бука эйэлэспэккэ ииҥҥэ киирэрим буолуо. Холобура кимнээҕи абааһы көрөҕүн? Ньукуу атыыһыты, Ордьунумаан ойууну иккиэннэрин иннибэр угуннум. Кинилэр иккиэн бэйэҥ кылааһын дьонноро, баайдар. Ордьунумаан ойуун хантан баай буолуой? Ньукуу оҕонньор ситэ эппэккэ аах барда, сирэйэ күлүгүрдэ. Мин бэдэр харахтан саллабын, наһаа сөҕөбүн. Тайҕаҕа бырыдьаагалыы сылдьан дьон бөҕөнү дьакыйбыта биллэр, бэйэтэ да ону мэлдьэспэт. Тоҕо суобаһа ыалдьыбата буолуой? Киһи да киһиттэн атын буолар эбит. Баҕар, суобаһа ыалдьара буолуо. Суобаһа ыалдьара буоллар эрэйдэниэх, кырдьыах этэ, кини баттаҕа да маҥхайан көрө илик, төрүт кумаардаабат быһыылаах. Оттон мин, оҕонньор хаар маҥан төбөтүн төҥкөттө, бу түгэҥҥэ наһаа кырдьыбыт, дьүдэйбит көрүҥнэннэ. Хабырыыс, эн туох да буруйуҥ суох, буруйдаах бу мин олоробун. Буруйбун бу дойдуга билиниэм суоҕа, ол дойдуга таҥара иннигэр сөһүргэстээн туран билиниэм. Аҕа таҥара дии миигин өйдүө, аҕа таҥара миигин өйдүө. Арай таҥара уһуох буоллун? Аҕата антах хайыста, алтахтаан туран чарапчыланан үөс диэки одууласта. Балачча иһири охсубуккун, икки сыарҕа буолсу, хотуур ортотугар диэри ыраатыннарыыккын. Оппун күһүн атаһым Баһылай Судаарыскай курдук кыамматтарга түҥэтэн биэриэм. Тэһэҕэс уһаакка ууну кутан толоруоҥ суоҕа, чэ көҥүлүҥ. Маннык күөх оту аһынарым бэрт. Миигиттэн кистээн түҥэтээр. Көрдөхпүнэ былдьаан ылыам. Оҕонньор сис туттаат дьиэтин диэки төҥкөөрөйдөөтө. Дьэ уустук оҕонньор. Төһө да хоттордор билигин да кырдьаҕас тойон кыылга майгылыыр. Истиҥ доҕоро оһох, соҕотох. Улахан көтөрдөр куруук соҕотох сылдьаллар. Тоҕо итиннигий? Кыра көтөрдөр туллуктар, бараахтар, тураахтар куруук үөрүнэн сылдьаллар. Бэйэлэрин сүүстэригэр эрэмэт эрэ күүстэригэр эрэммэттэрэ бэрт буолан дуу. Сороҕор тойон киһи уолун отуутун ааныгар күнү быһа олорор, күнү быһа тугу да саҥарбат, кыырыктыйбыт маҥан төбөтүгэр туох санаалар охсуллан ааһалларын туох билиэй, оҕонньор онтон сороҕун эрэ быктарар. Киһи тыла сэттээх диэн сөпкө этэллэр, тыл курдук күүстээх аан дойдуга туох да суох. Тыл бэйэтин ортотугар араас тыллар бааллар: тойон тыллар, чаҕар тыллар, күүстээх тыллар, мөлтөх тыллар, күүстээх тыл алгыс уонна кырыыс тыла. Былыр бу күөл ол тунаарар хара тыаны саҕатынан дьалкылдьыйар улуу эбэ, эбэ эбитэ үһү. Оччотооҕуга манна дьон аҕыйах эбит. Бу тумулга биир тулаайах эмээхсин олорбут, кини соҕотох ынахтааҕа, тулаайах сордоох ол ынаҕынан иитиллэн олороохтуура. Ынаҕа сайын кутаҕа түһэн өлбүт. Эмээхсин тумулга туран энэлийэн ытыы-ытыы эбэ хотунун кыраабыт, кэнэҕэс быччайбыт Бэйэҥ оҥоччу уолаар, бу тумул анныгар эрэ тулаайах эмээхсин лэппиэскэтин саҕа көлүйэ буолан сытыйа-ымыйа сытаахтаар диэбит. Уон сыл буолан баран, улуу курааннара бу күөл хараары туолбута, тумуһах аннынааҕы бу күөл кыра көлүччэ буолбутун көрөрүм. Былыр Соргулаах диэн улуу баай төрүү сылдьыбыта. Кини Муҥ-Таҥ диэн куһаҕан ааттаах быстар дьадаҥы киһи тохсус уола этэ. Ол киһи аҕыс оҕото өлбүтэ, тиһэх уол эрэ хаалбыта. Абааһыны муннараары ол уолун эмиэ Муҥ-Таҥ диэн ааттаабыта. Уола үлэни-хамнаһы кыайар модьу бөҕө киһи буола улааппыта. Биир сайын куоракка киирэн борохуоттан таһаҕас сүгэн таһыспыт. Кыайыыта-хотуута бэрдин иһин атыыһыт хайҕаан-махтанан биир бытыыкка хампаанскай арыгыны биэрбит. Оннук күндү арыгыны дьадаҥы киһи үйэлээх сааһыгар испэт. Өлөр үйэтигэр биирдэ амсайдыҥ диэн аҕатыгар арыгытын кэһии гынан тахсыбыт. Окко киирэр күннэригэр сампааныскайдарын бүөтүн арыйбыттара. Хампааныскай бүөтүгэр биир мөһөөхтөөх Кэтириинскэй харчы эриллэ сылдьар үһү. Уол ол харчытынан кулуннаах биэни, үс ынаҕы, биир атыыр кунаны атыыласпыт. Дьэ, онтон ыла сытыйа байан барбыт. Сылгылыын, ынахтыын барыта тыһыынча кэриҥэ сүөһүлэммит, бар дьоно Муҥ-Таҥ диэн аатын умнан Соргулаах диэн ааттаабыттар. Соргулаах аҥаарыйа кырдьан олорон кэпсиирэ үһү. Тохсус оҕотун миигин төрөтөн баран, ийэм сордоох ытыы сыппыт, эмиэ айах адаҕата төрөөтөҕө, муҥҥа-таҥҥа ананан кэллэҕэ диэн муҥатыйбыт. Ол сыттаҕына Алгыстаах Аана диэн амарах аһыныгас сүрэхтээх ытык эмээхсин киирэн кэлбит, ытаан бэбээрэ сытар оҕону миигин, ийэбиттэн ылан көтөҕөн олорон алҕаан ыллаабыта үһү. Сомустар бараммыт уйгулаах, суон буруолаах, соругулаах диэн буолаар диэн алгыһа түмүктээбитэ үһү. Ол ытык эмээхсин алгыһа туолан бу мин маннык дьоллоохпун. Соҕурууттан чугуун билиитэни суруйтаран, махтал суругу быстаран, ол ытык эмээхсин уҥуоҕар уурдарбыта үһү. Алгыс уонна кырыыс диэн итинник күүстээхтэр. Ордьонумаан ойуун кырыыстаах дииллэр, киниттэн куттанар этиҥ дуо? Улуу ойуунтан куттаммат киһи суох, баҕайыттан билигин да этим тардар, кини миигин кыраан өлбүтэ. Кырыыһа тиийиэ суоҕа, мин күүстээх санаалаахпын. Күүстээх санаалаах киһини туох да кыайбат. Киһи санаатынан сылдьар. Хабырыыс киэһэ түптэ-түптэлээн наҕылыччы чэйдиир, кинигэ аахпат, араас ыар санаалары да төбөтүттэн кыайдыы сатыыр, аан дойду кэрэтиттэн дуоһуйуон эрэ баҕарар. Ол күөл ортотугар ийэ кус оҕолорун батыһыннаран устар, эрэйдээхтэр хочугураан элбэхтэриин, ийэ сүрэҕэ барыларын тэбис-тэҥҥэ таптыыр, хараһыйар буоллаҕа. Оҕолорбор өмүттүннэрэн саба түһүөхтэрэ диэн сүрэҕэ толугуруу мөхсөөхтөөн эрдэҕэ, төбөтө биир кэм лэкээриҥнэс, син биир араас санаалар төбөтүгэр элэҥнииллэр. Бу сылларга биири бэлиэтии көрдө, дьон элбэхтик түүллэрин кэпсииллэр. Тоҕо? Олохторо ыара, кыһалҕалааҕа бэрт буолан куруук туохтан эрэ дьиксинэллэр, ол иһин инники олохторун түүллэринэн тымтыктанан көрө сатыыллар. Дьиҥинэн түүл бэйэтэ таайылла илик таабырын, дьон саамай мындырдара ол иһин былыр-былыргаттан түүлгэ улахан болҕомтолорун уураллар. От ыйын эргэтигэр Хабырыыс күнүс отуутун иннигэр омурҕанныы олордоҕуна, Хара Чөөчөөн тиэтэйэ-саарайа хааман кэллэ, туохтан эрэ олус долгуйбут дьүһүннээх, Хабырыыс иннигэр сиргэ олорунаат ытыһын суураланна: «Дьэ, доҕоор, Хабырыыс суруксут, биһиги да күөнэхпит күөрэйдэ, күммүт таҕыста, үөрүүлээх сураҕы истэн кэллим. Дьокуускайга Сибииртэн кыһыл этэрээт кэлбит, Дьокуускайы сэриилэһэн ылбыттар, Саха уобалаһыгар бүтүннүүтүгэр сэбиэскэй былааһы олохтообуттар. Бүлүү куоратыгар сэбиэттэрин тэрийэ боломуочунайдар кэлбиттэр, биһиги атаспыт Баһылай Судаарыскай бэйэтинэн баар үһү. Хабырыыс ойон туран хара Чөөчөөнү кууспахтаата: «Эҕэрдэлиибин, үтүө сураҕ, итини барытын эн хантан иһиттиҥ?» «Бэҕэһээ куораттан түүн кэргэним тахсыбыта, балыыһаҕа сытан баран. Түүннэри эйиэхэ сүүрэн кэлээри гыммытым кэргэним ыыппатаҕа. Ахтыспыппыт бэрт. Түүнү быһа долгуйан утуйбатаҕым, сарсыарда оппун охсон түһэн баран туойбатым-тэһийбэтим, бу тиийэн кэллим. Хабырыыс хара чөөчөнү санныгар оҕуста. Итиччэни истэн баран кутуруохпут дуо? Отуулары кэрийэн бар дьоҥҥо иһитиннэрэ охсуох, биһигини кытта бары бииргэ үөрүстүннэр. Хабырыыс Тээллэриискэ, ким билэр доҕоорго, Сиидэркэ Хоруксукка сылдьан ааһыах буолла, хара чөөчөөн атыттарга барда. Хабырыыс киҥинэйэн Варшавянканы ыллыы-ыллыы Тээллэриистээх ходуһаларыгар аттанна. Тээллэриис кэргэниниин ходуһаларыгар булкунуһа сылдьаллар. Эр киһи холлуо дуо, от охсон тэлэмээттэтэр, сотору-сотору хотуурун буруустанар. Кэргэнэ сараҕайбыт оту мунньар, Эрэ хотуурун илиитинэн кикирийдэҕинэ хаһыытыыр: «Бу хара сордоох эмиэ сүрэҕэлдьээн сылтах булла, күнү быһа хотуурун аалан кикириэ тураары гынаҕын дуо? Этиҥ быстыа буоллаҕай, хамсаамахтаа!» Тээллэриис Хабырыыһы көрөөт, күүһэ баарынан охсон тэлэмээттэннэ, ааттаах охсооччу аатыраары киһи көрөрүгэр тыына быстарынан хардыргыы-хардыргыы түһүнэн кэбиһэр идэлээх. Бу хара сордоох киһиргээн эт быстарыгар дуу, хотуурун туһаторугар дуу тиийдэ, Ордьоох Кэтириис быһа кыланна. Доҕоттоор, мин эһиэхэ улахан сонуну иһитиннэрэ кэллим, тохтуу түһүҥ! Тээллэрии сонун сураҕы истээри даллаар кулгаахтара өссө даллайарга дылы гыннылар, эмээхсинэ сирбиэтэннэ. Бу быһаарыылаах кэм саҕана ол-бу дойҕоҕу истэн даллайан турууһукпут дии, мэһэйдээмэ, күөх уйгуну сомсубакка кураанах лахсыыры истэн тугу абыранныахпытый, оҕобутун кыһыл тылбытынан иитэрбит биллибэт. Эмээхсиэн, кыратык истэ түһүөх, Тээллэри симиктик тыл кыбытта. Эмээхсинэ таҥкычахтаан кэлэн кыраабылын угунан сискэ мииннэрдэ. Доҕоттоор, тохтуу түһүҥ! Мин эһиэхэ дьадаҥы дьоҥҥо улахан үөрүүлээх сураҕы иһитиннэрэ кэллим. Итини истээт эмээхсин арыый уҕарыйда. Чэ-чэ, иһитиннэрэ оҕохсун. Элбэҕи лахсыйыма. Сайыҥҥы биир күн кыһыҥҥы 100 хонугу хааччыйар. Дьокуускайга кыһыл этэрээт кэлэн уобалас сэбиэтин үүрбүт, суулларбыт, Саха сиригэр бүтүннүүтүгэр Совет былааһа туругурбут. Эһигини итинэн эҕэрдэлиибин. Тээллэрии сүөрүөн дуу, үөрүмүөн дуу билбэккэ эмээхсинин диэки көрдө. Эмээхсинэ өссө һирбиэтэннэ. Кээр, кээр! Итини этээри үлэ дьонун аралдьытаҕын дуо? Сотору син биир сууллуохтара. Ыраахтааҕы бүрүстүөлүгэр төннүө дииллэр. Үөрэх албаһынан биир киһи дьон хараҕар көстүбэт буолбут уонна аан дойдуну кэрийэ сылдьар үһү. Оннооҕор бу ыал Ыаллыы улууска кэлэн барбыт, бассабыыктарга кыттыһымаҥ диэн сэрэппит. Кэбис, кыра дьон биһиги эһиэхэ кыттыспаппыт. Сылгы күрүөнү намыһаҕынан көтөр, эһиги содулгутугар биһиги буруйданыахпыт. Кэлин биһигини иэстии сылдьыахтара. Кэбис, кээр-кээр! Эмээхсин буорга батары аспыт кыраабылын харбаан ылла, кэргэнин дугдуруйда. Охсубутунан бар, тугу да истимэ, өс киирбэхтэри акаарылары дьэ булбуттар дии. Тээллэриис Хабырыыска Куомуннаахтык имнэнээт, аат харата охсон барда. Хабырыыс улаханнык хомойон тэскилииригэр тиийдэ. Умса туттан хааман истэҕинэ атах тыаһаата ким эрэ аҕылыыр курдук. Кэннин хайыста, тээллэри сэгэйэ сиэлэн иһэр. Ситэн ылаат ойоҕолоото. Дьэ үчүгэй холуну иһитинэрдиҥ. Ити абааһы эмээхсини иһитэ кэпсэппэтэ. Сири баайдартан былдьаан ылан биһиэхэ биэриэхтэрэ дуу? Бу сырыыга сир боппуруоһа көрүллэрэ буолуохтаах. Саҥа былааһы оччоҕо уруйдуом, бэйи, эмээхсиним сиирэ буолуо, арай итини иһитиннэрэн уҕарытыам, тээллэриис төттөрү сиэллэ. Ким билэр доҕоор, отуутугар тахсан тымныы чэйи хоруорбут чаанньыгын тумсуттан иҥсэлээхтик ыймахтыы турар, харааччы утаппыт, Хабырыыһы эрэккэйдик көрүстэ. Хабырыыс суруксут туох омуннааххын? Сонун үчүгэй, ону кэпсээри кэллим. Саха сиригэр саҥа былаас олохтонно, сэбиэскэй былаас. Эчи былааспыт да элбэҕэ бэрт, ким билэр доҕоор, кырдьык сурах эбитэ дуу, сымыйа сурах эбитэ дуу. Кырдьыктаах урах, сэбиэт былааһа эн курдук дьадаҥы дьоннор былаастара. Ким билэр доҕоор, биһиэхэ былаас биэриэхтэрин хоппотум. Аҕыйах хоноот тойоттор син биир былааһы ылыахтара эбэтэр аатын хаалларан баран син биир уруккулуу дьаһайыахтара. Дьадаҥылар барыбыт түмүстэхпитинэ, санаабытын сүбэбитин холбоотохпутуна, саҥа былааһы туругурдуохпут. Ким билэр доҕоор, дьадаҥылар диэхтиигин, ол эн дьадаҥыгын дуо? Дьадаҥы да буолбатарбын өйүм-санаам эһиги диэки. Ким билэр доҕоор, Чахчы дьадаҥылар былаастара олохтоммут буоллаҕына, баайдар ыччаттара сымыйанан дьадаҥы төрүттээхпит дии саҥа былааска кыттыспыта буолуохтара, иһиттэн куорҕаллыахтара. Оччоҕо, ким билэр доҕоор, үйэ оннун булуор диэри туохха да кыттыспатах ордуга дуу, ким билэр доҕоор. Атыттар бэлэмнээн биэрбиттэригэр кэлэн олорунан кэбиһэр санаалаах буоллаҕыҥ. Буолумуна, тыын тыыҥҥа харбас, бу бутуурдаах кэмҥэ араас сурахтар-садьыктар да элбэхтэр эбээт. Арамаанап диэн аны көстүбэт киһи баар буолбут дииллэр. Араспаанньата да ынырыга бэрт, ыраахтааҕыбыт Арамаанап этэ дии. Ким билэр доҕоор, тугу-тугу кэпсииллэрэ буолла, сорох харааччы мунан хаалла. Ким билэр доҕоору, итэҕэтэр дөбөҥө суох буолсу, Хабырыыс Сиидэркэҕэ бара да соруммата, ол киһи кимэ биллэр. Тугун-ханныгын билэ Хабырыыс түүннэри соноҕоһун миинэн куораттаата, күн ойуута Даайа эмээхсиҥҥэ тиийдэ, Староверов хайаан да киниэхэ түспүтэ буолуохтаах. Сэрэйбитин курдук, Василий Иванович кылгас хара тирии сонун санныгар бүрүнэн мичээрбитинэн дьиэттэн тахсан кэллэ. Түннүгүнэн көрдүм, күүппүтүм, Хабырыыһы ыгыта кууста, уруккутуттан уларыйбыт куурбу-хаппы кыратык кырдьыбыкка дылы. Сүүһүн дьураалара эбии дириҥээбиттэр. Арай харахтара эдэрдэр тэбэнэттээхтик чаҕылыһаллар. Эйиэхэ сонуммун кэпсии охсуум. Центр Сибирь дьаһалынан Өлүөнэҕэ Рыдзинскай диэн командирдаах кыһыл этэрээт Иркутскайтан ыытыллыбыта. Бэс ыйыгар Якутскайы элбэх хаан тохтуута суох ылбыппыт, Саха сиригэр бүтүннүүтүгэр сэбиэскэй былааһы биллэрдибит. Исполком сорудаҕынан мин Амманы Советы олохтуу кэллим. Соҕотох буолбатахпын, миигин кытта кыра да буоллар бойобуой этэрээт кэлистэ. Эйигин маннааҕы совдеп састаабыгар киллэрээри гынабыт. Ону бэйэҥ туох дии саныыгын? Василий Иванович, эрэниҥ-итэҕэлиҥ иһин олус махтанабын. Ол эрээри чиэһинэйдик билинэбин, мин дьиҥнээх большевик буола иликпин. Ничего, буолуон большевигынан төрөөбөттөр. Дьиэҕэ кыһыл армеецтар утуйа сыталлар, эдэркээн уолаттар сылайбыттар, утуйа түспүттүннэр, манна кэпсэтиэх. Эн тускунан биһиги быһыта-орута истибитим, сиһилии кэлин кэпсэтиэхпит. Билигин кылгастык дьыала эрэ туһунан кэпсэтиэх. Мин кэнники сурукпар биэрбит сорудахпын хайдах толордум? Билинэбин ситэ толорботум. Көстүбэт киһи туһунан бэйэм сэрэйэбин. Эн да сэрэйэриҥ буолуо. Хобороос, Хабырыыс умса көрдө. Кини даа, Хоборооһу уонна кини кэргэнин кыһалҕа ойууну тутарга тиийиллэр. Хобороос буруйа олус ыараханын, баҕар, бэйэтэ да өйдөөбөтө буолуо. Кини сорох тойоттордооҕор биһиги хааннаах өстөөхтөрбүтүнээҕэр ордук улахан хоромньуну совет былааһыгар оҥордо. Кинини туттаххына хайыыгыт, хайыыгыт? Саха сиригэр байыаннай балаһыанньаны биллэрбиппит итинник кэм суута-сокуона хабыр буолустарга тарҕатарга анаан мин биллэрии суруйдум. Мэ аах, Василий Иванович тирии уһунун сиэбиттэн бүк тутуллубут кумааҕыны ылла, ылан уунна. Кини бөдөҥ буочаранан суруллубут: «Манан биллэрэбит, самогон буһарыыта, арыгы атыылааһына, хаарты оонньооһуна буулдьанан эстэр сааны сэби кистээн ууруна сылдьааһын, уоруу, албыннааһын түөкэйдээһин, сымыйа сурахтары хобу-сиби тарҕатааһын, революционнай бириэмэ сокуонунан кытаанах эппиэккэ тардыллыахтара, ыар буруйдаахтары ытыллыахтара, сорохторо баайдар Сорохторо баайдара конфискацияланыа, хаайыллыахтара, кыһалаҥ үлэҕэ ыытыллыахтара. Ол аата Хобороос, Хобороос саамай ыар буруйдаахтар ахсааннарыгар киирсэр. Хаһан тутаһы тахсаҕыт? Бүгүн күнүс. Эн сибилигин төнөн окко үлэлии сылдьар дьону кэриэттиэн окко үлэлии сылдьар дьону кэрийтээ. Икки хонугунан биһиги тиийиэхпит, барыларын бырааба дьиэтигэр мунньан тоһуй. Хабырыыс чэйдээбэккэ даҕаны төнүннэ. Куорат таһыгар тахсаат, атын Хобороос олорор улууһун диэки салайда, быһа кымньыылаата, уохтаах соноҕос дохсуннук сиэлэн дьалкыһытта, иһэ-үөһэ төһө да сахсылыннар, Хабырыыс сиэллэрбитин кубулуппата. Онуоха эбии соноҕоһо уйуһуйан айанын өссө эбии эбэн истэ, аара бэрт кылгастык тохтоон от үрүйэттэн уу истэ, уу испит буолан икки үрэҕи кэстэрин туораата, бүгүн халлаан былытыран, тыалыран айанныахха чэпчэки. Сайыҥҥы күн кытара киириитэ аара биир билбэт киһититтэн ыйданан Хобороостоох кыра ампаар дьиэлэригэр чопчу тиийдэ. Ааннарын хатанан утуйаары сыталлар быһыылаах халҕаннарын күүскэ тоҥсуйбутугар кыһалҕа аста таҥаһа бүтүннүү тураҥ буолбут көлөһүн бөҕө аллыбыт сирэйэ харааран хаалбыт Хабырыыһы нэһиилэ биллэ кытаанахтык өтөрү одуулаата. «Хобороос баар дуо? Эмиэ тоҕо киниэхэ бэһирдиҥ? Эһигини тута тахсан иһэллэр, бэрт түргэнник күрээҥ. Кимнээх иһэллэр? Саалаах дьоннор кыһыллар, олорон биэрдэххитинэ биир булдьаны харыстыахтара суоҕа, тиэтэйиҥ, мин бардым. Хабырыыс күүгэн аллыбыт соноҕоһун диэки хаамта, кэннигэр ыгылыйбыт билэр саҥата иһилиннэ: «Хабыас, тохтоо, тохтуу түс!» Эргиллэ биэрдэ Хобороос атах сыгынньах сиидэс ырбаахынан турар толору үүттээх кытыйаны киниэхэ уунар. Саатар үүттэ ис. Хабырыыс кытыйаны харбаан ылан иҥсэлээхтик үүтү иһэн киллиргэттэ үүт сып-сылаас соторутааҕыта ыаммыт дуу. Баһыыба хобоо, түргэнник күрээ, эйигин күһэйбиттэрин сэрэйэбин. Оо, Хобороос, Хобороос. Хабырыыс кураанах кытыйаны Хоборооско ууна-ууна үөһэ тыынна соноҕоһун мииннэ, кинини өһүөннээхтик одуулаһар кыһалҕаны кынчайан да көрбөтө. Айаннаппахтаан баран кэннин хайыста Хобороос кытыйатын түөһүгэр ыга топпут сэргэ курдук хамсаабакка турар. Хабырыыс аны бэйэтин нэһилиэгин диэки айаннаата. Айаннатта. Нөҥүө күнүгэр Староверов икки кыһыл армеец арыалдьыттаах кыһалҕа тиэргэнигэр Тириппит аттарын тохтоттулар, аан таһыттан хаптаһынынан туора саайыллыбыт, мантан төрүт барбыт чинчилээхтэрэ. Атахтара көһүйбүтүн имитээри түһэн тиэргэн устун хаамыталаатылар. Уһун синньигэс татаар уола Боссоой оонньоон сэргэни саннынан күүскэ аста, сэргэ төрдүнэн булгу барда. «Пахай, эмэх сэргэ эбит буолбаат?» Боссоой ыгылла-ыгылла күллэ. Староверов кинини кыыһырбыттыы кынчыаттаата. Тосту анньыбыт сэргэн оннугар саҥа сэргэни туруор. Василий Иванович, ол хайдах туруорабын? Ол мин дьыалам буолбатах, балтараа чааһынан манна сэргэ туруохтаах. Мин онуоха диэри чугас эргин ыалларга баран кэлиэм. Бу бойобуой приказ. Василий Иванович көҕөччөр атын мииннэ уонна кытыйа оҕонньордооххо барар кыараҕас суол устун хаамтарда. Боссоой тииһин хабырынна. Бойобуой приказ. Арай мин ити прикаһы толорумуум? Эдэр нуучча уола табаарыһа көрдөөхтүк күллэ. Революционнай тимир дисциплинатын туһунан биһиэхэ хаста бэсиэдэ оҥордулар этэй, толороргор тиийэҕин. Подумаешь, контралар сэргэлэрэ тостубутугар туох улахан иэдээнэ баарый? Саҥа сэргэни туруор диир. Хантан маһы булабын? Эрбии да, сүгэ да суох. Боссоой тулатын көрүннэ. Ампаар кытыытыгар орто соҕус суон бэрэбинэ сытар. Дьиэ тутулларыгар ордон хаалбыт. Уһуна бэрт. Ортотунан быһа эрбээтэххэ бэрт сэргэ буолуо эбит. Эрбиини хантан булуохтарай? Боссоой хараҕа ампаар ааныгар тохтоото. Киил халҕан улахан ыадар күлүүһүнэн хатаммыт боробуойа суон тимирдэр Боссоой күлүүһү икки илиитинэн бобо тутаат холуодаҕа тирэнэн баран тарта Күлүүс боробуойа сыыйыллан кэллэ. Ампаар иһигэр киирээт чочумча буолан баран сүгэ эрбии тутуурдаах таҕыста. Эйиэхэ итинник дьикти күүһү туох биэрбитэй? Нуучча уола табаарыһын сөҕөн ыйытта. Христос буолбатах, Аллах биэрбитэ. Иккиэн бэрэбинэлэрин ортотунан үөһэ өттүнэн эрбээтилэр, Боссоой сүгэнэн бэрт түргэнник моонньоото, «Сэргэ бэлэм, пахай, аны тостубут сэргэ төрдүн хостоон ыларым итэҕэс эбит дии. Тууй-сиэ, тимир күрдьэх наада». Ампаарга киһин киирдэ, иһирдьэ туох эрэ лүҥкүнээтэ. Боссоой ырдьаччы мичээрдии-мичээрдии дүҥүрү тутан таҕыста. Көр эрэ, шаман барабаана, иһит эрэ мин барабаанныым. Дүҥүрү сутуругунан сырбаталаата, дүҥүр тиириллибит тириитин дьөлө оҕуста. Пахай, һытыйбыт тирии эбит. Контра барабаана кумалыахха, абааһылар миигин син биир кыайан сиэхтэрэ суоҕа. Дүҥүрү сиргэ быраҕаат иитин тосту тэптэ, тостор ойоҕостуу дүҥүр иитэ хар гына гынна чуорааннара кыланар курдук чылыгырастылар. Боссоой дүҥүрү Быарыгыттан харбаан ылаат ыраах илиттэй, күлэн саһыгыраат ампаарга эмиэ киирдэ. Бу сырыыга тимир күрдьэхтээх таҕыста. Бэрт түргэнник сэргэ төрдүн хаһан ылла, ампаар үөһэ илиттэ. Сэргэҕэ ырааҕынан майгылыыр остуолбатын урукку дьиҥнээх сэргэ үүтүгэр туруорда, буорунан көбөн дьиппин эттэ. Контраҕа бу да сөп буолуо, бу маллары кистиэххэ, командир биллэҕинэ строгай дьээдьэ. Сүгэтин эрбиитин тимир күрдьэҕин кыбынан ампаарга төрдүһүн киирдэ. Тугу эрэ кылыгыратта лыҥкынатта ойуун кыырар таҥаһын кумутун тутан таҕыста. Дьэ, дьикти таҥаһы буллум. Тимирдэрдээх, сарыы көстүүм. Интересно, вот дикари. Маннык көстүүмү хайдах кыбыстыбакка кэтиллэрий? Постой. Мин трофей гынан илдьэ барыам. Атастарбар көрдөрүөм, дэлби күлсүөхпүт. Дьэ, потеха буолуо. Төттөрү уур, мин комиссарга доложи гыныам. Доносчик, доложи гыныаҥ да? Боссуой эдэр кыһыл армейска бууттаах киирэ саҕа сутуругун муннугар саҕайда. Кууму кыаһааннарын кылыгыраппытынан үөннээхтик мичээрдии-мичээрдии малын мөһөөччүгэр угунна уонна атын самыытыгар төргүүлэннэ. Билигин ким да билбэтин курдук олоруллуо. Инньэ диэт сыыйа тардан ылбыт боробуойун үүтүнэн төттөрү укта, сутуругунан сырбаталаата. Бүттэ, мин ампаарга киирэ сылдьыбатаҕым. Ону эн көрбөтөҕүҥ, өйдөөтүҥ дуо? Табаарыгар ынан тиийдэ анарааҥыта саннын ыгда гыннараат тэйэ хаамта. Аччыктаатым, дьиэ иһигэр туох эмэ баар дуу? Боссоой төҥкөйөн түннүк тааһыгар сирэйин сасынна, дьиэ иһигэр туох баара баарын көрө сатаата. Туох да суох. Постой! Кинилэр хайаан да умуһахтаах буолуохтаахтар. Тула холоруктаата, тиэргэҥҥэ үүт турар үүт уурар умуһах аанын бэлиэтии көрдө. Умуһах хаппыт ынах тириитэ сабыытынан киэр илиттэ, аанын арыйан өҥөйдө. Туох эрэ баар, умуһахха нэһиилэ батан киирдэ, чабычахтар үүтү чабычахтаах үүтү көтөҕөн таҕыста. Ураа, үүт баар, сибиэһэй үүт, толору үүттээх чабычаҕы ортотугар диэри киллиргэттэ, тохтоон төбөтүн быһа илгистэн тыбыырбахтаан ылла уонна иккиһин төхтөрүйэн испэхтээтэ. Бэрт кыра хаалбытынан кэннэ табаарыстааҕын дьэ өйдөөтө: «Мэ, боруобалаа, бэйэҥ ис, мин уоруллубут үүтү иһээччим суох». Эдэр кыһыл армеец кэлэйбиттии сиргэ иһиллээтэ. Боссуой күлэн маһыгыратта: «Уоруллубут үүт ордук минньигэс, хорсун дьоннор уорары таптыыллар, мин аҕам ат уорбатаҕына тэһийбэт этэ». Чабычаҕы кураанахтаат эмиэ ыраах илиттэ: «Ити туос иһит туох буруйдааҕый, баран аҕал, оннугар уур». Аһыйбыт буоллаххына бэйэм баран ыл, аҕал. Мин сынньанарбар уолдьаста. Боссоой тиэргэн күөх отугар тиэрэ түстэ, дыраҕар атахтарын аччаччы тэптэ, эдэр уол бэйэтэ сүүрэн баран чабычаҕы аҕалла, ойоҕоһо буор-сыыс буолбутун ытыһынан сотто. Дьиэ аанын кытыытыгар эркиҥҥэ саайыллыбыт тоһоҕоҕо кыл быатыттан ыйаата. Кинилэр иккиэн бинтиэпкэлэрэ суохтар. Староверов бинтиэпкэни ылларбатаҕа. Биһиги нэһилиэнньэни кытта саанан буолбатах, эйэнэн кэпсэтиэх тустаахпыт диэбитэ. Эдэр кыһыл армеец бас сыгынньах эргэ хаакы гимнастеркалаах онтун кэтит саппыйаан курунан курдаммыт, гимнастеркатын уҥа сиэҕэр тоҥолоҕун үрдүнэн кыһыл өрбөҕү бааммыт. Боссоой эмиэ итинник таҥныбыт. Күөх окко сытаат мунна тыаһаабытынан барда. Эдэр уол киниэхэ ымсыыра санаата, дьиэ эркинигэр көхсүнэн өйөнөн олордо, утуктаан төбөтө умсаахтаата. Ат туйаҕын тыаһыттан төбөтүн өндөттө. Староверов кэлэн саҥа туруоруллубут остоолбо иннигэр атыттан түстэ, остоолбону анньыалаата, остоолбо иҥнэйдэ. Баһын быһа илгиһиннэ, кинини кытта сатыы кэлсибит кытайа оҕонньор, кытыйа оҕонньор олус соһуйда үһү. Төрдүнэн тостон баран охто сытар сэргэни этэрбэһин тумсунан сэрэнэн тэбэн көрдө. Кыһыллар тойонноро бу ким маннык кэбилээтэ? Староверов тиэрэ түһэн хаһыҥырыы сытар Боссоойко уордаахтык хаһытаата. Кыһыл армеец Ахмадуллин! Боссоой тигээйи тикпититтэн кэдэрис гынаат тура эккирээтэ, чиккис гына көннө. Мин бу баарбын, эн бааргын көрөбүн, бу табаарыска сэргэни ким тосту анньыбытын быһааран биэр. Боссоой муомах буолла. Мин алҕас оонньоон, кытыйа бэркиһээн тылыттан матта. Эдэр кыһыл армеец Староверовка сулбу хааман кэллэ. Табаарыс комиссар, мин эйиэхэ Боссоой ситэ этиппэккэ дорҕоонноохтук эттэ. Тамарыс комиссар, мин буруйдаахпын, бырастыы гын. Староверов тыйыс хараҕа арыый сымнаата. Миигиттэн көрдөһүмэ, бу табаарыстан көрдөс. Кини дьиэлээх хаһаайын аҕата. Боссоой күрдьэх саҕа ытыгын кытыйаҕа уунна. Папаша, баһаалыста бырастыы гын, мин оонньообутум. Кытыйа сулар батыга сэксэс гына мичээрдээтэ. Эн болсуой да болсуой, эйиэхэ күүс много, да, много. Да, миэхэ күүс много, мин большой. Староверов күөх харахтара тэбэниттээхтик чаҕылыстылар. Табаарыс кыһыл армеецтар маннык дьыала баар. Ол аҥайан көстөр суолунан туораабакка айаннаатыҥ, айаннатыҥ, сотору биир ампаарга тиийиэххит. Ол ампаар иһин өҥөйөн көрүҥ. Тугу да тыытаайаҕыт, кимнээх эрэ саһан сытар буоллахтарына манна аҕалыҥ. Өйдөөтүгүт да? Барыта дьэҥкэ, өйдөөтүбүт, эдэр кыһыл армеец чуолкайдык эттэ. Иккиэн аттарын мииннилэр, айантан айаннатан бурҕачыта турдулар. Кытыйа тэпсэҥнээтэ: «Мин тугу да билбэппин, тарбыйахтаах ынахтарым биһиэхэ хаалларбыттара, бэйэлэрэ ханна баралларын эппэтэхтэрэ, ити ампаар иччилээх ампаар, дьоҕойон баран көрөн итэҕэйдиннэр, онно саспатахтара биллэр, куттанан ким да аттыгар чугаһаабат». Староверов тугу эрэ толкуйдаата уонна көрдөһөрдүү этэ: «Табаарыс, кытыйа диэ, мин өһүргэммэппин. Все-таки дьиҥнээх аатын кими, умнубутум ыраатта, кытыйабын эрэ билигин билинэбин. Табаарыс эйигиттэн көрдөһөөрү гынабын. Чугаһынааҕы ыаллартан манна ыҥыран аҕалтыаҥ дуо, кылгас бэсиэдэ оҥоруо этибит. Кытыйа дьон соругун толоро үөрэммит буолан улгумнук сөбүлэстэ. Табаарыс эн дьиэҕэ киирэн сынньан, кыратык кутуйда баар, сылайбыт дьүһүннээххин. Мин сылаас дьиэ кытыытыгар кыстаммыт хаптаһын анныттан луом тимири ойутан таһаарда, ааҥҥа туора саайыллыбыт хаптаһыннары луомунан олуйан туурута тардыалаата. «Баһаалыста, дьиэҕэ киир, мин эн сорудаххын толоро барыам, бардым» Мин аппын миин. Кытыйа кэтэҕин тарбанна, арай, арай күрэн хаалыым. Күрүөҥ суоҕа, мин билэбин. Итэҕэйэр буоллаххына мииниминэ, чычаас сылгы быһыылаах. Иҥнэҕэр остоолбоҕо баайыллыбыт аты чэпчэки баҕайытык мииннэ. Мин чычаас сотору кэлиэм, сиэллэрэн хантаһытта. Староверов дьиэҕэ киирдэ, туох да баай тэрилэ суох дьадаҥытык олороохтуур ыал эбит, түүрүллүбүт кулун тэллэхтээх ороҥҥо сытта, хара тирии киэпкэтин сүүһүгэр умса тардынна. Түннүккэ күлүмэннэр дыгыныылларын истэ сытан утуйан хаалла. Тиэргэҥҥэ дьоннор ньамалаһан саҥаларыттан уһугунна. Кытайа Кытыйа хайы-сахха төннүбүт, хас да киһини аҕалбыт. Кэлбит дьон бары куһаҕан таҥастаахтар, тырыттыбыт ырбаахы дуомнаахтар, сорохторо торбос ыстааннаахтар, атах сыгынньахтар. Бары куттаммыттыы кирик-хорук тутталлар. Тиэргэн ортотугар бөлөхтөһөн олороллор. Дьадаҥы дьон чинчилээхтэр. Староверов кинилэри олус аһына санаата, туох эмэ сылаас, амарах тылы этиэн баҕарда. «Дорообо, доҕоор, туох кэпсиэ баар?» Олорор дьонтон аҕалара тобугар диэри тиэриммит Килэрийэн хаалбыт бэйбэриэт ыстааннаах киһи эҕэ-дьаҕа буолла: «Бай, сахалыы ыраастык хаҥарар эбиккин дии. Мин саха тылын син билэбин, Саха сиригэр өр олорбутум. Бэйэбит киһибит эбиккин. Дьэ бу үчүгэй, биһиэхэ туох кэпсээн кэлээхтиэй, эн кэпсээ. Миэхэ кэпсээн элбэх, улахан сонун баар, ону туран эрэн кэпсиирбэр көҥүллээҥ. Бэйэҥ көҥүлүҥ, сонуҥҥун кэпсээн Кэпсии оҕус. Саха сиригэр советскай былаас олохтонно, кини эһиги курдук дьадаҥы дьоннор былаастара. Мин советтары олохтуу боломуочунай быһыытынан кэллим. Биһиги туспутунан хайа сахха хобус-үбү тарҕаппыттар, нэһилиэнньэни талыы, таһыйтыы, саа уһугар туруортуу кэлэн иһэр кыһыл сибиэннэр курдук холуннаран кэпсииллэр үһү. Ити кирдээх хоп, итини итэҕэйимэҥ, биһигиттэн баайдар, тойоттор, атыыһыттар чахчы куттаныахтарын сөп. Биһиги кинилэри кытта хаһан да эйэлэһиэхпит суоҕа. Кинилэр эһиги курдук кыра-хара дьон көлөһүннэрин супту уулаан байаллар. Дьэ сөптөөх тыл этилиннэ доҕоор, ол гынан баран Бэйбэриэт ыстааннаах киһи тугу эрэ этиэхчэ буолан иһэн тохтоон хаалла. Бары кытыйа диэки куттаммыттыы көрөллөр, Староверов туохтан куттаналларын өйдөөтө. Эһиги үөрэҕэ суоххутунан туһанан манна эһигини улаханнык албынныы, куттуу сылдьыбыттар. Романов диэн ааттаах көстүбэт киһи баар буола, буолла диэн сымыйа сураҕы тарҕаппыттар. Сымыйа буолбатах, кылбайан турар кырдьык, Бэйбириэт ыстаан ойон турда. Кытыйа диэн диэки кыҥнах гынна. Дьукаах олорбут киһитэ илэ бэйэтинэн бу олорор, кытыйа куттаммакка ити кыһыл тойоҥҥор кэпсээн биэр. Бэйбириэт ыстаан Староверов диэки тоҕо эрэ тоҥхох гынаат, дьон быыһыгар төттөрү олордо. Кытыйа сирэйэ кытара үллэн таҕыста, сулар бытыгын уҥа илиитинэн имэрин да имэрин буолла. Табаарыс тугу да кистээбэккэ кэпсээ, Староверов соруйардыы кытаанахтык эппитигэр кытайа улгумнук тула эккирээтэ, кэтэҕин тарбанна. Мин сымыйалаабаппын, чахчы дьикти дьукаахтана сылдьыбытым, бэйэтэ көстүбэт этэ, саҥатын эрэ дорҕоонун истэрим. Маҥнай олус куттаммытым, кэнники үөрэнэн куттаммат буолбутум. Бэйэтэ да абааһы буолбатахпын, миигиттэн төрүт куттаныма диир этэ. Аан дойдуну эҥсэн толкуйдуур, үөрэх, бөҕө киһи быһыылааҕа. Мин итинэн бүттүм. Кытыйа тоҥхох гынаат олордо, ол-бу диэки элээр-мэлээр көрүтэлээтэ. Дьон бары ылы-чып буоллулар, Староверов тугу этэрин күүттүлэр. Буруйдааҕы син биир сотору тутуохпут. Кини бэйэтэ эһигини хайдах албыннаабытын эһиэхэ кэпсээн биэриэ. Ол ордук буолуо буолбаат? Ордук бөҕө буоллаҕа дии, ол гынан баран Бэйбириэт ыстаанын эмиэ ситэ эппэтэ. Бэйбириэт ыстаан. Тугу этээри гыммыккын ситэ эт, тоҕо куттанаҕын? Старовера Бэйбириэт ыстааннаах киһиэхэ хайыста. Бэйбириэт ыстаан ыксаата, дьон кэннигэр саһаары сыҕарыҥнаат, барар-кэлэр сирэ суоҕун өйдөөн, синэ бииригэр түстэ. Ол көстүбэт киһини эһиги да буоллар хайдах тутуоххутуй? Кини киһи курдук киһи, эһиги бэркэ билэр киһигит, бука сорохтор үгүстэ көрбүккүт буолуо. Староверов мичээрдээбитигэр дьоннор тугу эрэ сипсистилэр. Манна бу уол тугу эрэ этээри гынар. Күтэр курдук ордьоҕор тиистээх уол аттыгар олорор атаһын тоҥоноҕунан ойоҕоско аста, анарааҥҥыта ходьох гынна. Һымыйата, бэйэтэ өтөөрү гынар. Күтэр курдук уол кулукус иликис гынна уонна харса суоҕун киллэрэн туран кэллэ. Советскай былаас абааһыны билинэр дуо? Бары күлсэн тоҕо бардылар. Күтэр курдук уол кыыһырда: «Күлсээхтиигит буолан баран абааһыттан барыгыт куттанар буолбаккыт дуо? Хара кыталык ампаарыгар хонон турбат инигит? Ол дьиҥнээх абааһылаах ампаар буоларынан бары билэр буолбаккыт дуо?» Дьону кэриччи көрдө, дьон симиттибит симиттибиттэриттэн кыайбыт-хоппут киһилии тутунна. Староверов күлбэтэ. Таҥара, абааһы, Былыр-былыргыттан дьон этигэр-хааныгар, өйүгэр-санаатыгар дириҥник иҥмит өйдөбүллэр. Дьон өйүттэн, дууһатыттан кылгас кэм устатыгар букатыннаахтык кинилэри кыйдыыр, үүрэр кыаллыбата буолуо. Дьон бары үөрэхтэннэхтэринэ эрэ итилэр сымыйа, албын кураанах өйдөбүллэр буолалларын дириҥник өйдүөхтэрэ. Мин эһиэхэ абааһы суоҕун дакаастыыр наадатыгар бу түүн абааһылаах ампаарга соҕотоҕун хонуом. Дьон бэккиһээтилэр, балачча им-дьим олордулар, кытыйа толло-толло эттэ: «Кэбис хамыһаар, онтуҥ чахчы абааһылаах ампаар, баҕар туох эрэ тахсан хааллаҕына биһиги эппиэттииргэ тиийиэхпит, арай, саалаах. Мин туох да саата-сэбэ суох холкутук утуйан туруом». Бэйбириэт ыстаан сыгынньах атаҕын сототун тарбанна: «Ити кытыйа сөпкө эттэ, ити ампаар абааһылааҕын бары билэбит, көстөн турар суолга киһини уган биэрэр сатаммат. Хамыһаар, эн хорсун киһи быһыылааххын, ону итэҕэйэбит, ампаарга хонума. Мин эһиэхэ киһиргээн эппэтэҕим, киэһэ бииргит эмэ миигин ампаарга сирдээн илдьэн биэриэ. Итинэн бу боппуруоһу түмүктүөҕүн. Саамай тыын боппуруоһу, сир боппуруоһун тоҕо ыйыппаккыт? Син биир көрүллэрэ биллибэт боппуруоһу ыйытан да диэхтээн, ким эрэ дьон быыһыгар саҥарда. Да, киин улуустарга сорох сиргэ сири тэҥнээн үллэстии буолбута. Манна быйыл хойутаатыбыт, эһиил саас сир боппуруоһа хайаан да быһаарыллыа. Эһиилги бил Баһын эрдэттэн сиэм диэн солуурчахха ууну оргуппакка дылы, оргуппукка дылы, мааҕын дьон быыһыгар саҥарбыт саҥа иһилиннэ, эмиэ иһилиннэ. Итиннэ тоҕо саһан олорон саҥараҕын, миэхэ көһүн. Дьон быыһыттан лохсойбут сүһүөхтээх муруннаах хатыҥыр уол сэрэммиттии оргууй турда. Сэрэн, муннугунан киһини үөлээйэҕин, ким эрэ кинини хаадьылаата. Лоҥсоҕор мунун муннун туттан көрдө, муннуҥ баар-баар, куччаабатах уруккутун курдук. Хаадьылыыргыт бэрт, тугу да эппэппин. Эһиги да хаптаҕай муруннанан абыраммыкка холоон, мин курдук быстар дьадаҥыларгыт. Киһибит эмиэ өһүргэнэн барда, тохтоо, доҕоор, маннык үчүгэй кэпсэтии буолан эрдэҕинэ, бэйбириэт ыстаан уҕарыта сатаата, лоҥсоҕор мурун уҕарыйан кэриэтэ ордук тымтан барда. Үчүгэй аатта, биһигини хараҥалары, акаарылары албынныы турар буолбат дуо? Биһиги саамай ыалдьар боппуруоспутун эһиилги эһиилгигэ эрэннэрдэ, хата ол оннугар абааһылаах ампаарга утуйуох буолар. Бу туох үчүгэй Сэһэнэй Староверов кини тылларын иһигэр ылына санаата, кырдьык элбэх наадалааҕы эппитэ. Табаарыс, мин табаарыс буолуохпун баҕарбаппын, эһиги курдук кэлээт да ыал сэргэтин тоһуталыыр санаам суох. Лоҥсоҕор муруннаах уол инньэ диэт, эрчимнээхтик охто сытар сэргэ диэки ыйда уонна сис туттаат, ойуур саҕатыгар орҕочуйар ыллык устун хаама турда. Ити ааттаах өһүргэс бөппүрүөк киһи, таҥнары харыйа диэн хос ааттаах. Бэйбириэт ыстаан быһааран биэрдэ. Барылара киһилэрин кэнниттэн батыһа көрөн олордулар, таҥнары харыйа ойуур саҕатыгар тиийээт туох эрэ дьиктини көрбүттүү хочорус гынан атаҕынан тугу эрэ кылгыратан тарыйталаата. Киэҥ-киэҥник атыллыы атыллаталаан төттөрү кэллэ. Кытыйа оҕонньор, эн манна сыалаах-арыылаах тыллары истэ олорон, эйигин атаҕастаабыттарын билбэккин. Кытыйа сулар бытыгын имэриммэхтээтэ. Сэргэни оонньоон алдьаппыттар этэ уонна атаҕастыы иликтэр миигин тыыппатахтара. Улуу ойуун сэргэтин тосту анньыбыттара атаҕастабыл буолбакка тугуй, онон эрэ санаалара туолбакка дүҥүрүн хампы үктээн баран ойуур саҕатыгар быраҕа сытыараллар. Ама оннук үһүө, итэҕэйбэт буоллаххытына баран көрүҥ. Бары сулбу ойон турдулар, ойуур саҕатын диэки бадыаҥкаластылар. Сиэбиттэр, кытыйа хатан баҕайытык кыланна, дүҥүр үрдүгэр сууллан түстэ. Староверов тиэргэн ортотугар соҕотоҕун хаалла. Кинилэри көрөн турбута. Билигин кинилэргэ сулбу хааман тиийдэ кытыйа оҕонньор умса охтон хампарыйбыт дүҥүрү кууһан сытар. Дьоннор сирэйдэрэ тимир курдук тыйыһырбыт, бары дьиппиэрэн им-дьим бардылар, ойуур иһиттэн аартыгынан икки аттаах кыһыл армеецтар сиэллэрэн таҕыстылар. Бөлөхтөһөн турар дьоҥҥо кэлээт аттарыттан түстүлэр, эдэр кыһыл армеец чуордук эттэ: «Табаарыс командир, ампаар иһигэр ким да суох». Староверов иитэ оттостубут, дьөлө охсуллубут дүҥүрү ылан кыһыл армеецтарга көрдөрдө: «Бу маны ким бу маны билэҕит дуо? Бу ким?» Боссоой төбөтүн төҥкөттө буруйдаахтык ымаҥнаата: «Ити мин». Бары Боссоойу өһүөннээхтик кынчарыйдылар: «Биһиги ойууммут улуу ойуун, кинини барыбыт кини кинини барыбыт ытыктыыбыт. Кини дүҥүрүн хампарытаҥҥын барыбытын кэлэттигит, барыбытын атаҕастаатыгыт». Таҥнары харыйа хабарҕатын муҥунан күбдьүөрдэ. Эдэр кыһыллар аймиис сирэйэ чоххо баттаабыт курдук буолла. «Табаарыс комиссар, мин буойа сатаабытым, төрүт истибэт малын мөһөөччүгэр Староверов Боссоойко утары Боссоойкоҕо утары тиийдэ хааман, быһа баттыырдыы кытаанахтык кылгастык бирикээстээтэ: «Малыҥ мөһөөччүгүн көрдөр». Боссоой аат харата бириһиэн мөһөөччүгү атын самыытыттан төргүөлэммитин сүөрдэ, сиргэ бырахта. Мөһөөччүк иһигэр туох эрэ кылыгыраата: «Быатын сүөр, иһинээҕитин барытын сүөкээ». Боссоой итини эмиэ аат эрэ харата толордо, күөх окко ала тииҥ, кэрэмэс саһыл тириитэ түстүлэр, кинилэр үрдүлэригэр түүрүллүбүт ойуун кумута түстэ, дьоннор бары чинэрис гыннылар. Кытыйа оҕонньор дүҥүрү ыга кууспутунан турда, Староверов диэки кэлэйбиттии көрдө, оргууй эттэ: «Хамыһаар, эһиги тылгыт мүөттээх, сүрэххит муустаах эбит. Уора-талыы алдьата кэлбиккит, саатар иччилээх ампаар түүлээхтэрин суйдаабыккыт, саатар ытык ойуун ытык таҥаһын мөһөөччүккүтүгэр уктубуккут Таҥнары харыйа түөһүн өтөттө. Миигин баҕар хайааҥ даҕаны, мин кырдьыгы этэн төннүөм. Маннык былааһы олохтуу кэлбит буоллахтарына, биһиги итинник былааска олоруохпутун баҕарбаппыт. Староверов иэдэһин этэ илибирээмэхтээтэ. Боссоойу уун-утары тимир чүүччүгэ чүүччүнэн үүттүүрдүү көрдө. Эн, эн тугу оҥорбуккун өйдүүгүн дуо? Уорбатаҕым атастарбар көрдөрөрү, дьиктилэрэ бэрт. Бу мародерство, эйигин туох дьүүл күүтэрин билэҕин дуо? Боссоой саҥарбата умса туттан турда. Староверов илиитин өрө уунна. Табаарыстар, болҕойон истиҥ. Кыһыл армеец чиэстээх аатын киртиппит Ахмадуллины куоракка киллэрэн революционнай суутунан кытаанахтык сууттуохпут. Ким билэр, бэйэҕит киһигитин сууттаабатах баҕайыгыт ини бары бөрө бөрөтүн сиэбэт, таҥнары харыйа эмиэ дьорҕойдо. Староверов Боссоой санныгар илиитин уурда. Саха сиригэр байыаннай балаһыанньа биллэриллибитин билэҕин буолбат дуо? Билэбин. Революционнай суут эйиэхэ ханнык миэрэни туттуохтааҕын эмиэ билэриҥ буолуо. Билэҕин дуо? Билэбин. Табаарыстар, табаарыстар ааттарын киртиттиҥ, кинини сууйаргар тиһэх кыаҕы биэрэбин. Староверов куругар илинэ сылдьар кобууратын тимэҕин аа-дьуо сүөрдэ, нагаанын таһаарда, Боссоойко Боссоойкоҕо уунна. Боссоой нагааны көрөөт, кэннинэн чугуруҥнаата, онтон Староверов ыстаал курдук килбэчийбит хараҕын көрөөт сулбу тардан ылла. Бу сырыыга дьон бары чугурус гыннылар, Староверов эрэ хамсаабата. Боссоой нагааны сүрэҕин туһунан тирээтэ. «Тохтоо!» кытыйа ыгылыйбыттыы үөгүлээтэ, нагааны уоһуттан харбаата, былдьыы сатаата. Боссоой сэрэнэн кинини үтүрүйдэ, ааттаспыттыы эттэ: «Папаша, мэһэйдээмэ! Тохтоо диибин, табаарыс хамыһаарманы тохтот! Тохтото оҕус!» Табаарыс Ахмадуллин, Староверов киэр хайыһаат Боссоой диэки илиитин уунна. Боссоой саараҥнаат киниэхэ нагааны төттөрү биэрдэ. Кытыйа уһуутаан ылла. «Маннык эдэр оҕону хайдах, сатаммат! Буруйун бэйэтэ да билинэр эбит, билинэр буолбаккын дуо, тукаам?» Боссоой ытаары гыммыттыы уоһун мэрбэттэ кытыйа иннигэр сөһүргэстээтэ. «Папаша, бырастыы гын! Дьоннор, бырастыы гыныҥ! Тур, тур, оннук куһаҕан уол буолбатах эбиккин!» Кытыйа Боссоой тула көттө. Хампарыйбыт дүҥүрү оҕо курдук кууспутунан сылдьар Боссоой турбата. Большевиктар албыны атаҕастабылы, уорууну, талааһыны абааһы көрөбүт. Бу сир үрдүгэр кырдьык өрөгөйдүүрүн туһугар охсуһабыт. Ахмадуллины куоракка киллэрэн табаарыстыы суутунан син биир дьүүллүөхпүт. Ахмадуллин, тур, эн билигин хаайыылааххын. Боссоой аа-дьуо унньулуйан турда, тыйыс дьүүл толоруллубатаҕыттан дьоннор бары үөрүстүлэр, сирэйдэрэ сырдаата, Староверов эмиэ мичээрдээтэ. Дьэ билигин үлэ дьоно үлэҕитигэр тарҕаһын, Бэсиэдэбитин сарсыарда салҕыахпыт. Миигин бу түүн иччилээх ампаарга абааһы сиэбэтэҕинэ, кытыйа көхсүнэ типпэхтээтэ. Биһиэхэ баран чэйдээн, ойуун аҕата диэн туората көрбөт буоллаххытына. Староверов эйэлээхтик хардарда. Тоҕо туоратыахпытый, аҕа уолун туһугар эппиэттээбэт. Мин биир доҕордоохпун, бэйэтэ кулуба уола, сүрэҕинэн санаатынан большевик. Дьоннор тарҕастылар, Староверовтаах аттарын миинэн Кытыйалаахха бардылар. Кытыйа ат миининнэртэн аккаастанна, дьиктитэ баар, билигин да хампарыйбыт дүҥүрү ыга кууһа сылдьар. Староверов дьиктиргээн ыйытарыгар тиийдэ: «Ити дүҥүрү тоҕо бырахпаккын, син биир билигин туһата суох буолбат дуо?» Кытыйа дүҥүрү өссө ыга кууста: «Манна оҕом кута сүрэ иҥэ сылдьар, дүҥүрү сиргэ быраҕарым оҕобун буорга умса бырахпытым тэҥэ. Дүҥүрү хампарыппыппыт, ол аата кини уолун өлөрбүппүт тэҥэ буоллаҕа, ол үрдүнэн бырастыы гынна, өссө чэйдэтэ илдьиһэр, Сахалар үтүө да санаалаах дьоннор, төһөлөөх атаҕастабылы-баттабылы саҥата суох уйбуттара буолуой, маннык дьоннор киһилии олоххо олордохторуна төһөлөөх үчүгэй дьон буолуохтарай, Староверов итинник санаата. Кыбыстан умса туттан мөһөөччүгэр ойуун кыырар таҥаһын, кыбыстан умса туттан хаамтаран иһэр Боссоойко кынчарыйда, Боссоойкону кынчарыйда. Боссоой малын мөһөөччүгэр ойуун кыырар таҥаһын ампаартан ылбыт муода өҥнөөх кыыллар тириилэрин тиэтэллик төттөрү хаалаабыта, билигин ханна гыныан билбэккэ уҥа илиитигэр тутан иһэр. Ити тириилэри Староверов киэһэ ампаарга төттөрү илдьэн ууруо, оттон ойуун таҥаһын аҕатыгар хаалларыа. Өлүөнчэ эмээхсин куттанан быыһын кэнниттэн тахсыбата. Кытыйа ыалдьыттарыгар бэйэтэ остуол тардан сүүрдэ-көттө, лэппиэскэлээх күөрчэхтээх чэйи истилэр. Чэй аҕыйах, ол иһин чэйи кэмчилээн кутта. Староверов ону бэлиэтии көрөн оҕонньорго биир чиэппэр чэйи бэлэхтээтэ. Кытыйа уҥуоҕа хамсыар диэри үөрдэ. Быыс кэннигэр чэйин туппутунан киирдэ. Эмээхсинниин тугу эрэ ботугурастылар. Быыс кэнниттэн Өлүөнчэ эмээхсин тайахтаах таҕыста. Староверовка сүгүрүйдэ. Эһиги тускутунан сүрдээн, кэпсээн, кэптээн кэпсээбиттэрэ. Үчүгэй киһи эбиккин. Староверов кини илиитин ыга тутта, эмээхсин бэйэтэ чэй кутта, сүөгэйинэн үүттээтэ, кытыйа бүлүүһэтин түгэҕиттэн түөрт тарбаҕын уһугунан өйөөн күөрэччи көтөҕөн хойуу чэйи сыпсырыйар, мэктиэтигэр хараҕын быһа симпэхтиир. Маннык хойуу чэйи испэтэҕэ өөр буолбута көстөр. Эмээхсин эмиэ оҕонньоруттан хаалсыбат, чэй кинилэргэ туохтааҕар да күндү утах быһыылаах. Им-дьим чэйдээтилэр, Старовера бу сэмэй көрсүө дьүһүннээх кырдьаҕастартан уолларын уонна кинииттэрин тустарынан ыйыталаһыан тардынна. Ыйыталастаҕына доппуруос курдук буолан тахсыыһы. Кытыйа хас да чааска чэйи иһэн баран быар кууһунна. Мин уолбун таһыттан көрө-көрө олус аһынабын, олус эрэйдэнэр. Ойууттар итинник эрэйдэнэллэрэ буолуо дии санаабат этим, сордооҕу булар дьарык эбит. Өлүөнчэ дириҥник үөһэ тыынаат, быыһын кэннигэр доҕолоҥноон киирэн хаалла. Быыс кэннигэр эмиэ тугу эрэ ботугураат үөһэ тыынарын тыынара иһилиннэ. Староверов тугу да саҥарбата, кытыйа киниэхэ куомуннаахтык имнэннэ. Хампарыйбыт дүҥүрү киниэхэ көрдөрбөтүм, чуулааҥҥа кистээтим. Көрдөҕүнэ Староверов Боссоойко маллаах мөһөөччүгүн киллэрэригэр соруйда, киллэрэн биэрбитигэр саҥата суох кытыйаҕа уунна, кытыйа сибигинэйэ былаан эттэ: «Кинилэри илиибинэн тутуохпун куттанабын, хаһан эрэ бэйэтэ маллаах мөһөөччүгү чуулааҥҥа таһаарда». Күн мас төбөтүгэр түһэн эрэр, күлүктэр уһаатылар, кытыйа киирбитигэр Староверов ыйытта: «Ампаарыҥ хатанар дуо?» «Хатанар, онно туох да суох. Хаайыылааҕы сарсыардааҥҥа диэри хаайаары». Кытыйа кыбыһынна, көхсүн этиппэхтээтэ уонна сиэбиттэн күлүүһү хостоон биэрдэ. Староверов хараҕынан Боссоойу таһырдьа тахсарыгар соруйда, үһүөн таһырдьа таҕыстылар. Староверов күлүүс тылынан эдэр красноармеецка биэрдэ. Гоша ампаары ас, хаайыылааҕы хатаа. Боссоой күлүүһэ халыгыраан, халҕанан хаахынаан аһыллыбыт ампаар иһин өҥөйөөт, иһиирэн ылла, илиитин көхсүгэр туттаат киирдэ. Ампаар аанын Гоша хатаан кэбистэ. Күлүүһү кимиэхэ туттарабын? Дьиэлээх хаһаайыҥҥа ол кэннэ миигин абааһылаах ампаарга сирдээ. Староверов уонна Гоша аттарын миинэн ынырык сурахтаах ампаар диэки сиэллэрэн хааллылар. Кытыйа тиэргэҥҥэ тахсан атаарда. Сарсыарда эрдэ тиийиэхпит диэт улаҕалаахтык сонньуйда. Абааһылаах ампаарга хонуо диэн итэҕэйбэт быһыылаах. Киирэн эрэр күн бүтэһик сардаҥата ойуур иһигэр кыра төгүрүк ырааһыйаҕа санньыардык тыкта, онно соҥуоран турар кыра ампаар эркинин сырдатан ылбахтаат умулунна. Староверовтаах аттарыттан түһэн бу ону одуулаан турбахтыыллар. Староверов хараҕа тэбэнтээхтик чаҕылыйда да Абааһы баар буоллаҕына, абааһылаах буолуон сөптөөх ампаар. Табаарыс комиссар, баҕар манна хоноруҥ наадата суоҕа буолаарай? Наада, Гоша, наада. Ол тоҕо наадалааҕын өйдүүрүҥ буолуо. Өйдүүбүн. Бука ампаар иһигэр сөрүүн буолуо, синиэрбин ылыым. Староверов төргүүлэммит синиэрин ылан кэттэ. Мин аппын илдьэ бар, сарсыарда дьиэлээх хаһаайыны кытта кэлээриҥ, бэйэтэ илэ көрөн итэҕэйдин. Староверов эрэллээхтик ампаар диэки хаамта, халҕанын хаахынатан аста уонна Гошаҕа далбаатаат киирэн хаалла. Аанын сабынна. Эдэр кыһыл армеец төбөтүн быһа илгистээт биир аты сэтиилэнэн төнүннэ. Сиик көтүүтэ Гоша кытыйаны кытта икки атынан сиэллэрэн кэллилэр, аттарын ойуур саҕатыгар маска баайталаатылар, ампаар эркинигэр эриэн тоҥсоҕой эргичиҥнии-эргичиҥнии тоҥсуйбахтыыр, ытаан тыҥкынаат көтөн сахсаҥнаата. Гоша сүүрэн тиийэн ампаар халҕанын аһа баттаата. «Табаарыс комиссар, Ампаартан Староверов синиэлин кэтэн тахсан кэллэ, минньигэстик тыыллаҥнаата. Үтүө сарсыарданан Гоша, кытаанахтык да утуйан хааллыым, ыллым. Абааһы кэлэ сылдьыбата дуо? Сибилигин эркини тоҥсуйбута уонна кыламмыта, ити абааһы буоллаҕа буолуо, иккиэн көрдөөхтүк күлүстүлэр. Итини барытын ойуур саҕатыттан одуулаан турбут кытыйа олус сөхтө. Ампаарга чугаһыан да куттанна, тугу да саҥарбата, аара төннөн да иһэн биир да тылы саҥарбата. Тиэргэҥҥэ Өлүөнчэ эмээхсин тахсан турар. Ампаар аана аһаҕас, Староверов атын сэргэҕэ баайаат ыйытта: «Били ампаарга хоммут хаайыылаах ханнаный?» Өлүөнчэ эмээхсин илиитин нэлэҥнэттэ: «Ааны тыастаахтык тоҥсуйбутугар тахсан киириэн баҕардаҕа диэн аһынан аһан биэрбитим. Бэйэм дьиэбэр киирэн сыта түһээт тахсыбытым. Мэлигир». Гоша аллараа көлүйэ диэки сүүрдэ сотору буолаат төннөн кэллэ. «Күрээбит, атын илдьэ барбыт, ыҥыыра суох». Староверов тугу эрэ толкуйдуу түһээт эттэ: «Күрээтин, кини курдуктар биһиги кэккэбититтэн эрдэттэн туораабыттара ордук». Көлүйэ уҥуор кэҕэ чуордук коккууктаата. Төрдүс түһүмэх бастакы. Хабырыыс быраабаҕа дьону мунньан тоһуйбут. Староверов бу сырыыга ордук ылыннарыылаахтык сэбиэскэй былаас норуот былааһа буоларын туһунан кэпсээтэ, урут ытыстарын таһынаары таһынары сатаабат дьоннор кини этэн бүппүтүн кэннэ ытыстарын таһыннылар, бэл урукку кулубалара ытыһын таһыммытын көрөн сорохтор күлүстүлэр. Сиидэргэ эҕэлээхтик кынчарыйда, Хара Чөөчөөн маҥнайгынан тыл эттэ: «Сэбиэт былааһа биһиги хаан-уруу былааспыт, туох да мунаарыыта суох. Бу былаас туруорбут соруктара олоххо киириэхтэрэ диэн эрэнэбин. Ол эрээри ити чахчы улуу соруктар бэйэлэрэ туолуохтара суоҕа. Биһиги, дьадаҥылар илии-атах тиийэринэн көмөлөһүөх тустаахпыт. Саамай сөп хор Хара Чөөчөөн уот харахха эттэ, хас да киһи хаһыытаста. Хара Чөөчөөн онтон эр ылан өссө да эппэхтээтэ, этиитин олус уһатан сыппатаары гыммытын сэрэйдэ, имиллибит эргэ хортуун өрө уунаат үөгүлээтэ: «Бу улуус бары кыра-хара дьонун аатыттан этэбин, туругурдун, Элиэнньин!» Бу улууска аан маҥнай Ленин Ленини мунньахха уруйдуур истиҥ тыл этилиннэ. Дьон бары атахтарыгар турдулар, тойон киһи эмиэ турда, арай Сиидэркэ эрэ сирэйэ буор төрөөн олордо. Дьон кинини өһүөннээхтик кынчарыйбыттарыгар көхсүн итии уунан саба ыстарбыт курдук мунньаҥнаата уонна баҕарбатахтыы нэһиилэ туран кэллэ. Хара Чөөчөөн ыһыытаата: «Табаарыстар, миэхэ өссө тылла аҕалыҥ, мин биир саамай наадалааҕымнан кэбиспиппин. Тылы биэримэҥ, хайа муҥун хара чөөчөөн эрэ хабарҕата хайдыаҕынан араатардаатаҕай, атыттар тыла суохтар үһү дуо?» Сиидэркэ суруксут аттыгар олорор куомуннааҕа Бадыак диэн киһи өрөһөлөннө. «Эн Бадыак ким кигиитинэн үөгүлүүргүн бэркэ билэбин, онон этэн төннөбүн. Биһиги саамай ыалдьар боппуруоспут сир боппуруоһа. Итиннэ чуолкай ыйыыны биэрдэллэр. Саамай сөп, итиннэ чуолкайдык билиэхпитин баҕарабыт, Староверов итинник ыйытыыны күүтэн турбута. Табаарыстар, сир боппуруоһун таһаарбат буоллаҕына, бу былаас туох да туһата суох былаас буолуох этэ. Сир боппуруоһугар сэбиэскэй былаас ыытар политиката дьэҥкэ. Сир саамай үчүгэйин, апчарыйан олорор баайдартан ордук сирдэрин былдьаан ылан, дьадаҥылар дууһа быһыытынан тэҥҥэ үллэстиэхтээхтэр. Дьахталлар эр дьону кытта тэҥ өлбүгэлээх буолуохтаахтар. Хайа оттоон эрэр ходуһабытын тутан ылаары гынаҕыт дуо? Сиидэркэ тыына хаайтарыах курдук бобуллаҥнаата. Ити Сиидэркэ эрдэттэн тииһин килэтэр. Кыахтааҕа буоллар барыбытын хабарҕабытын хадьырыйыах этэ. Кини туохтан куттанара биллэр бу улуус быраабатыттан Арыылаах диэн сири 40 сыл туһанарга дуогабардаһан ылбыта. Ол сир Уутун түһэрэн ааттаах ходуһа оҥостубута, хоруутун бэйэтэ хорботоҕо, нэһилиэк кыра ата кыаммата хорбута, кинилэргэ көлөһүннэригэр чэй, табаах, сиидэс бэрсибитэ. Ол сир быйыл үүнэн ахан турар да, баччааҥҥа диэри хотуур түһэ илик. Сиидэркэ билигин атын күрүөлэрин оттуу сылдьар. Ити арыылааҕы аҕыйах куһаҕан сирдээхтэргэ бу саҥа былаас ылан биэрэрэ буоллар чахчы Бэйэбит былааспыт кэлбитин итэҕэйиэ этибит. Хара Чөөчөөн итинник этээт дьону эргиччи көрдө, дьон бары кэриэтэ сөбүлүү иһиттилэр, саҥата суох тоҥхоҥностулар. Сиидэркэттэн куттаналлара бэрт буолан аһаҕастык сөбүлэспэтилэр. Сиидэркэ сирэйэ көҕөрө өллө, тоҕо эрэ кулуба диэки кынчыатаата, тугу эрэ этээри айаҕын этэн эрдэҕинэ кулуба уруттаата, түөһүллэн турда. Күндү табаарыстар, мин бэйэм төһө даҕаны хаан иһээччи, көлөһүннээччи, ооҕуй оҕо саатырдарбын бу саҥа былааһы утарыам суоҕа, кини дьаһалларын барытын толоруом, уолбун кытта сүбэлэһэн бараммыт кутуйах тумулун аннынааҕы күрүөбүтүн нэһилиэк дьадаҥылара туһаналларыгар саҥа былааска көҥүл өттүбүнэн биэрэбин. Биэрэбит, оҕонньор Староверов диэки сүгүрүс гынаат олорунан кэбистэ. Дьон сирэй-сирэйдэрин көрүстүлэр, тугу эрэ сипсистилэр, Сиидэркэ эбии иэдэйдэ, тылыттан матта. Табаарыстар өр сылга дуогабардаһан сири түүлээһи түүлэһии ууратыллыбыта, онон ити Арыылаах диэн сири Сиидэркэ соҕотоҕун бас билэрэ букатын сатаммат. Мунньах итини туох диэн быһаарар? Хабырыыс Староверовы кытта сэргэстэһэ олорон кинини кытта тугу эрэ сипсиһэн баран итинник эттэ. Арыылааҕы былдьыырга, дьадаҥыларга түҥэтэн үллэрэргэ Хара Чөөчөөн этии киллэрдэ. Куоластааһын буолла, итини кытта сөбүлэһэн уонча эрэ киһи илиилэрин ууннулар, утарааччылар Сиидэркэ уонна Бадыак буоллулар. Онон арыылааҕы былдьаан үллэстэргэ быһаардылар. Дьадаҥылар түмсэн холбоһон охсон, мунньах мунньан баран бугулунан үллэстэргэ сүбэлэстилэр. Староверов хара чөөчөннөххө хоно барда. Хабырыыс тыын Төһө да доҕордуу эт Хабырыыстыын төһө да доҕордуу буоллар кулуба дьиэтигэр хонуон кыбыһыннаҕа. Хоспоххо утуйа сыттаҕына түүн Хабырыыс кини аанын сэрэнэн тоҥсуйда, Староверов сыттыгын анныгар уктубут нагаанын харбаан ылла, Хабырыыһы көрөөт төттөрү уурда. Мин сирин былдьаппыт киһи миигин кытта аахса кэллэҕэ дии санаабытым. Кини тоҥсуйа барыа суох этэ, Василий Иванович, мин төрүт уум кэлбэт. Буруйбун эйиэхэ билиннэхпинэ эрэ, Хабырыыс кубарыйан хаалбыт Староверов аттыгар ороҥҥо олордо, бэл кырдьыбыкка дылы. Ол туохха буруйдааххын кэпсиигин, эн аҕаҥ иннигэр эппиэттээбэккин. Эн хараххын утары көрөр кыаҕым суох, мин эйигин, эйигин буолбатах сэбиэскэй былааһы албыннаабытым. Туох-туох диигин, тугу да кистээмэ. Староверов кини санныгар икки илиитин уурда, бэйэтин диэки эргилиннэрэ тарта, уун-утары кытаанахтык одуулаата. Чэ, истэбин. Мин Хоборооско эһиги тута тахсыахтааххытын этэн биэрбитим. Кини күрүүрүн күрүүрүгэр көрдөс кини күрүүрүгэр көрдөспүтүм. Оннук эбит дии. Даа, дьэ, дьыала Таптал. Да, таптал. Мин сүрэхпин хайыыр да кыаҕым суох. Мин мөлтөх киһи быһыылаахпын, большевик буолбатахпын. Большевиктар таас сүрэхтээхтэр дии саныыгын дуо? Кинилэр эмиэ сатаан таптыыллар. Мин оннубар эн буолларгын хайыаҥ этэ? Билбэппин. Мин Хоборооһо эмиэ олус аһынабын. Кинини тугунан эрэ олуйан албынныы сылдьаллар быһыылаах. Мин кинини онтон быыһыыр санаалааҕым. Мин мин ытан кэбиһиэхтэрэ диэн куттаммытым. Өстөөхтөр биһигини харыстаабаттар, биһигини холуннарарга бары ньыманы тутталлар. Кинилэр илимнэригэр Хобороос иҥнибитэ хомолтолоох. Кини хараҕын аһыахха наада. Кини кэргэнэ ойуун, көннөрү ойуун буолбатах, талааннаах киһи. Талааннаах киһи талаанын норуоту албынныырга туһаннаҕына кимнээҕэр да ордук буортун оҥорор. Кыһалҕа ойуун мин илиибэр түбэспитэ буоллар чахчы Миигин сорудахтаа, мин кинини булуом. Соҕотоҕун дуо? Соҕотоҕун кыайан тутарым биллибэт. Ити эдэр уолу Гоша диэн красноармееһы миэхэ аҕал. Эн кыһалҕа ойууну тутарыҥ сатааммат, тус бэйэтин өһүн-сааһын ситиһэр диэхтэрэ. Кыратык күүлэйдии түстүн, син биир тутуохпут. Эйигин совдеп састаабыгар киллэрэри мин билигин утарыам. Мин ону өйдүүбүн. Эн аны миэхэ эрэниэҥ суоҕа дуо? Эрэниэм. Хабырыыс кытаанахтык доҕорун илиитин ыга тутта, дьэ билигин дууһам чэпчээтэ өссө биир ыар санаа баттыга баар да, ону кэлин. Эн аҕа оҥорбут дьыалатыгар уолу эппиэттээбэт диигин дии. Эн аҕаҥ өйдөөх киһи. Советскай былаас ыытар политиката сөптөөҕүн мин аҕам өйдүүр да, биһиги диэки буолар кыаҕа суох. Чахчы дириҥ өйдөөх, кытаанах санаалаах киһи буоллаҕына биһи диэки буолуо, атын суол өлүүгэ, кыайтарыыга эрэ тириэрдэр. Өстөөх кылаас өйдөөх дьон өстөөх кылаас өйдөөх дьонноро биһиги диэки буолбут түбэлтэлэрэ, түбэлтэлэрэ элбэхтэр. Хабырыыс чэпчээн дьиэтигэр төнүннэ. Халлаан сырдыыта Староверов хара чөччөөннүүн Арыылаахха бардылар. Тумул анныгар биэс дьадаҥы дьоннор хайа хахха кэлэн күүтэн олороллор. Сиргэ батары анньыталаабыт хотуурдара көтөөрү даллайбыт хопто кынатын санаталлар. Туох эрэ саллыылаах суолга соруммут дьоннордуу сирэйдиин харахтара турбут. «Табаарыстар, дорооболоруҥ!» Староверов барыларын кытта эйэҕэстик илии тутуста. «Табаарыс» диэн тылга үөрэммэтэх буоланнар кыбыһыннылар. Тэйиччи ойуур саҕатыгар икки киһи олорор. «Хайа ол кимнээхтэрий?» Хара Чөөчөөн ыйытта. «Ити атастыылар тээллэриис уонна ким билэр доҕоор. Биһини кытта кыттыһыахтарын сэрэҕэдийэллэр. Окко ымсыыраллара эмиэ бэрт. Маҥнай биһиги саҕалыырбытын күүтэллэр. Чэ, доҕоттоор, саҥа былаас биэрбит уйгутун көрөн турумуоҕун, охсон барыаҕын. Хара Чөөчөөн инньэ диэт хотуурун сүгэн аллараа түстэ, кини кэнниттэн атыттар субурустулар. Хара Чөөчөөн мөлбөйө үүммүт от сарсыардааҥҥы сиик таммаҕынан чаҕылыҥныырын көрөөт, сөһүргэстээн сүгүрүйдэ, атыттар кинини үтүгүннүлэр. Чэйиҥ, тэлэкэлээн барыаҕыҥ. Хара Чөөчөөн ытыһыгар силлээт киэҥник далайда, хотуурдар көтөн эрэр хопто кынатыныы кылбаҥнаспытынан бардылар. Староверов тумул үрдүттэн кинилэри кинилэргэ далбаатаата. Охсооччулар биир эргиири оҥороот хотуурдарын буруустаннылар, сэҥийэтигэр эрэ убаҕас бытыктаах оҕонньор түөрт атах буолаат хадьымалы убураан ылла. Ойуур саҕатыгар саһан олорбут тээллэриис уонна ким билэр доҕор хотуурдарын сүгэн кинилэргэ бакыҥнаһан кэллилэр. Дьон сирэйин таба көрбөттөр, иккиэн кирик-хорук тутталлар, тээллэриис ыстаанын өрүтэ тардыммахтаата. Доҕоттоор, бу көмүс кылааттан биһиэхэ эмиэ тииһиннэрэр инигит Хотуургун сүгэн кэлбит буолбаккын дуо? Көмүс кылааты сааһыҥ тухары көрдөөн сордоммутуҥ бу, билигин хараҕыҥ анныгар күлүмүрдүү сытар, баҕарарыҥ буоллаххына, хостос!» Хара Чөөчөөн дорҕоонноохтук добдугураата, тээллэрии сүөрэн ыстаанын өссө омуннаахтык өрүтэ тардыалаата, ким билэр доҕор кэтэҕин тарбанна. Ким билэр доҕор хамыһаар баран хааллаҕына Сиидэркэ төттөрү тутан ылаарай, биһиги элбэхпит, киниэхэ биэриэхпит суоҕа. Хара Чөөчөөн эрэллээхтик эппитигэр ким билэр доҕоор эмиэ эрдийдэ. Тээллэрииһи кытта дьон кэнниттэн охсон бардылар. Үс эргиири оҥоруохтарыгар диэри Староверов көрөн турда, санньыйа сынньана таарыйа хотуурдарын буруустана турдахтарына барыларын өлгөм үүнүүнэн эҕэрдэлээтэ уонна быраһаайдаста. Дьоннор хоннохторо кэҥээн охсон куһуйа турдахтарына Сиидэркэ суруксут халдьаайыттан таҥнары сүүрэн киирдэ бастаан иһэр хара чөөчөөҥҥө ыга кэллэ. «Тохтоо, хара чөөчөөн, хараҥ аанньа, хара ыт, дьону харааччы иирдэн мин ходуһабын оттотон эрэҕин, мантыҥ иэстэбиллээх буолуо Сааһын тухары эн саанарын бараммат, суолтан туораа. Туоруом суоҕа, Сиидэркэ дьахтар курдук сарылаас сис тутунна. Хара чөөчөөн хотуурун угун буорга батара аста, охсооччулар барылара тохтоотулар, сорохтор хотуурдарын иэдэһин отунан соппута буоллулар. Сиидэркэ суруксуот, эһиги курдуктар сөбүгэр биһигини үрдүбүтүгэр үҥкүүлээбиккит, билигин биһиги эһиги үрдүгүтүгэр үҥкүүлүүр кэммит кэллэ. Суолбутугар туора турдаххытына син биир киэр элитиэхпит. Элитэ баҕалаа көр, дьэ көрүллүө. Хара Чөөчөөн Сиидэркэни икки илиитинэн ыстаанын курутуттан харбаан ылаат, киэр элиттэ. Сиидэркэ охсуллубут окко тас иэнинэн таралыйда. «Бар дьон, көрүҥ, дьэбэрэйдиибин!» Биһи тугу да көрбөтүбүт, сэҥийэтигэр убаҕас бытыктаах оҕонньор киниэхэ көхсүнэн хайыста. Атыттар кинини үтүгүннүлэр. Сиидэркэ түөрт атах буолла. Хара ыттар бэйэ оттон, бэйиккэй оттон. Бу түгэҥҥэ кини үрэ турар күөх күөт ыкка олус майгылаата. Доҕоттоор, ити ыт үрэрин истэн туруохпут дуо? Сиик көтөрүгүнэ туттан хаалыаҕыҥ! Хара Чөөчөөн инньэ диэт охсон куһуйда. Атыттар кини кэнниттэн харса суохтук түһүннүлэр. Сиидэркэ туран ытыах курдук мэрбэҥнээтэ, икки илиитин сутуруктуу туттаат, иннин диэки суптурута анньыалаата. Аан дойду иччитэ харахтаах буоллаххына көр, кулгаахтаах буоллаххына иһит, күүстэринэн охсубут отторун ынахтарын сиэт ынахтара сиэтэҕинэ сыптараҥ өлүү буолан оҕуттуннар. Тумуһаҕынан таҥнары хаар маҥан баттахтаах эмээхсин таҥкычахтаан түстэ, Ордьунумаан ойуун эмээхсин эбит санныгар хотуур сүкпүт эргэ сиилэс былаатын дуомунан курдаммыт өлөр өстөөҕүн Сиидэркэни көрөөт чугурус гынна, Сиидэркэ эмиэ чугурус гынна кулгааҕын хастымахтаата. Бу дьэгэ бааба эмиэ мин оппун сиэри хаптаарайдаан кэллиҥ дуо? Оккун кытта бэйэҕин да сиэм этэ, тылыҥ сүлүһүннээх, этиҥ эмиэ сүлүһүннээх буолуо. Отум эмиэ сүлүһүннээх, мин оппун сиэтэҕинэ ынаҕын үүтэ да сүлүһүннэниэ. Эйигиннээҕэр буолуох абааһылартан куттамматаҕым, эн оккун да сииртэн куттаныам суоҕа. Абааһылары кытта дьукаахтаһан бииргэ кырдьыбыт баҕайы, аһыыргыаҥ, айыыргыаҥ баара дуо, сиэ, дэлбэрий Сиир бу баар, эмээхсин хотугунан охсоору далайда Сиидэркэ куотан ойуур саҕатын диэки атаралаата. Охсуллубут оттон халтарыйан умса хоруйда. Муннун харбанаат эмиэ туран сүүрдэ. Халдьаайы саҕатыгар тиийээт эргилиннэ бөтүөхтүү-бөтүөхтүү сутуругун көрдөрдө. Эмээхсин хара чөөчөөн эргиир оҥорон кэлэрин күүттэ. Окко олорон хаппыт олооччутун уһуллаах хара чөөчөөн бу сырдырҕатан кэллэ. Төгүрүк сирэйин көлөһүнүн сиэҕинэн туора-маара хотунна. Эмээхсиэн бу тоҕо тиийэн кэлээхтээтиҥ? Бу быйаҥтан тииһинээри, эмээхсиэн, охсон муҥнаныма, биһиги бугултан эйигин матарыахпыт суоҕа, хата мунньууга көмөлөһөөр. Эмээхсин соҕотох эрэ илин тииһэ көрдөрөн ымыйаахтаата. Оттон инньэ диир буоллаххытына, саатар эрэ, бэйэм да сиһим ыалдьан нэһиилэ сылдьабын, бачча кэлбиччэ аһаатар эһиэхэ чэйгитин оргутан көмөлөһүүм. Хата инньэ гын, ол тумуһах анныгар отууланыахпыт. Эмээхсин төҥкөөрөйдөөн тахсан хотуурун өҥкөҕөр хатыҥ хатан эрэр суон лабаатыгар ыйаата уонна амынньыар таста тумуһах аннынааҕы кэбиһиилээх от түгэҕин саҕа кытахтан уу баһан хаста да кырынна, уот оттон икки холуочаҕы оллооннорго тэскэччи ыйаата, былырыыҥҥы Сиидэркэ оллоонун хатыҥ анныттан булла, холуурчахтар оргуйалларын күүтэн уот иннигэр арбаллан олордо, кырдьаҕас мэкчиргэҕэ майгылыыр, дьонноро чэйдэрэ суоҕун сэрэйэн сэрии Көрдөөн чугастааҕы хатыҥнары кэриччи көрдө, чэриилээх хатыҥ баар буолуо дуо, үөһэ тыынаат ортотунан булгуруйбут кырдьаҕас хатыҥҥа хааман тиийдэ, хасыһан-хасыһан хараара хаппыт хатыҥ үөһүн ытыһын толору муста уонна аҕалан оргуйа турар солуурчахтарга кутта. Балачча оргуйбахтаан баран уу барбыт чэй курдук чэй курдук өҥнөннө. Нохолоор, омурҕанныы тахсыҥ! Охсооччулар отууларыгар субуруһан таҕыстылар. Эмээхсиннэрэ кураанах уу оннугар хатыҥ үөһүн булан абыраабытыгар улаханнык махтаннылар. Син чэй амтаннаах ээ, манныгы испит киһи чэй испэтим диэтэҕэй. Мөһөөччүктэрин түгэҕиттэн сорохтор тоорохой лэппиэскэни хостоотулар, сорохтор туойас тууйаска суораттаахтар эрэ, биир киһи үөрбүт мундулаах, суораттаах эрэйдээхтэр лэппиэскэлээхтэргэ ымсыыран силлэрин быһа ыйыстахтаатылар, ону көрөн лэппиэскэлэрин дуомун бары үллэһиннилэр. Ону тэҥэ киһи аайы аҕыйах үөрбүт мунду тигистэ, онон үөрэ-көтө күө-дьаа буолан аһаатылар. Аҕыйах хонуктааҕыта оҕонньорбун түһээн көрдүм. Хара маҥаас оҕуһу миинэн баран тус хоту алтахтатан иһэр. Бытыга тобугар диэри сэбирийэ үүммүт дүҥүрүн ньилбэгэр ууруммут, миигин көрөөт оҕуһун тохтотто Эмээхсиэн диэтэ, сэрэнэн сырыт, Сиидэркэ суруксут Арыылааҕар уонна тойон киһи дьиэтин аттыгар киһи икки айаны таттым. Мин олус куттанан баттатан уһугуннум. Оҥорҕонааччылар сирэйдэрэ уларыйа түстэ, тээллэри чэйгэ чэчэйдэ. Дьэ иччилээх түүл эбит хайа быстах айылаах ол айаҕа ыттарар. Кырдьаҕаспыт биһиэхэ тоҕо айалаатаҕай үрдүк өһүөлээхтэри кытта хатыһар этэ. Кинилэргэ айалаата ини, сэҥийэтин убаҕас бытыгын сыыйбахтыы-сыыйбахтыы токуллубут оҕонньор ньаамырҕаата. Ким билэр доҕоор, оҕонньор дүҥүрүн тыаһын аҕыйах хонуктааҕыта истибит сурахтаахтара. Биһиги нэһилиэктэн аһыылаах киһи өлөөрү гыннаҕа. Бары куттаннылар, эмээхсинтэн көрдөспүт ааттаспыт курдук тутуннулар. Арай хара чөөчөөн кыһаллыбата. Чэйиҥ охсо киириэҕин олус уһуннук олордубут. Көһүйбүт дьонно сорохторо айалаан-дьойолоон, саҥардыы туран эрдэхтэринэ соҕурууттан ходуһаҕа уонча үөрдээх атыыр киирэн кэллэ. Доҕоттоор, ходуһабытыгар сылгылар киирдилэр. Ити ханан киирбит сылгылар буолуой? Сиидэргэ хоруксут атыыра. Кини биһигини өһөөн, соруйан күрүө аанын аһан кэбистэҕэ. Хаарыан оту тэпсэн эрэллэр, үүртэлээн таһаартыы охсуоҕун. Бары ыһыы-хаһыы бөҕөнү түһэрэн сылгылар диэки ыстаннылар. Намылыйбыт хойуу хара сиэллээх көҕөччөр атыыр чыначчы туттаат кимнээх маннык хаһыытаһалларын көрөн турбахтаата. Моонньун уһатан үөрүн күөйдэ, Тээллэриис аттынан ааһан истэҕинэ Тээллэриис хантан эрэ булбут мутугунан кылана түһээт эпчиргэлээтэ. Биэлэр үргэн сырсан бөтөҥкөлөстүлэр. Биир эмньик кулун буорга уктарынан анньыллан турар хотуурдартан сиргэнэн икки кэлин атаҕынан тэбэн кыыратта. Туйаҕынан биир хотууру дуоскатыгар түбэһиннэрдэ, хотуур ыраах эһилиннэ, кылбайбытынан кэлээт сэҥийэтигэр убаҕас бытыктаах оҕонньорго эҥил баһыгар иилилиннэ. Оҕонньор моонньун төрдүттэн хаан ыһылла түстэ, бэйэтэ ыһыытаабытынан умса хоруйда. Дьоннор киниэхэ сырсан кэллилэр, хара чөөчөөн оҕонньор синньигэс биилиттэн кууһан туруора сатаата, туруорар туһата суоҕун өйдөөн окко тиэрэ сытыарда. Оҕонньор мыччыстыбыт илиитинэн эҥил баһын дириҥ бааһын саба тутунна, тарбахтарын быыһынан кып-кыһыл хаан сыыйылынна. Уолуйан бары көбүөхтэһэ турдулар. Оҕонньор икки хараҕын быһа симнэ, оргууй саҥарда: «Кырдьаҕас миэхэ айалаабыт эбит буоллаҕа. Ити кырдьаҕас айата буолбатах, Сиидэркэ буруйдаах. Кини хара санаатыгар күрүөтүн аанын аһан бу алдьархайы оҥордо. Абаккам хара чөөчөөн хотуурун харбаан ылла уонна охсуллубут от кытыытыгар кыһалҕата суох чуоҕуһан турар сылгыларга сүүрдэ. Кинини ким да быһый киһинэн аахпат этэ, кыыһырдаҕына, абатыйдаҕына кытыгырас эбит, биэлэрин иннигэр уктан атыыр сиэлин сиэлин сундулуйда. Хара чөөчөөн ситэн ылаат хотуурунан буутун туһунан далайан эрэрэ баара да хотуура туспа, бэйэтэ туспа бардылар. Атыыр хаппыт туоһу хайыта тардыалаан эрэрдии хаһыҥырыы-хаһыҥырыы бөтөрөҥнөөтө, буутуттан кып-кыһыл хаан өрө хоройор. Ким билэр доҕор охто сытар хара чөөчөөҥҥө сүүрэн сахсарыҥнаан кэллэ. Хара чөөчөөн тыыннааххын дуо? Хара чөөчөөн төгүрүк сирэй от быыһыттан быкта. Өллө диэн үөрдүҥ дуо? Хантан? Хата тыыннаах эбиккин бу дьолу. Сиидэркэ атыыра иччитин курдук хотуурум угун тосту тэптэ, хаарыан хотуурбун сиэтэ. Ким билэр доҕоор, от быыһыттан ортотунан тосту барбыт уктаах хотууру булан ылла. Бу адьарай атыыра кырдьык да тосту тэппит, бэйэтэ да тоһун ылла быһыылаах, буутуттан кыһыл хаан бэркэ өрө хоройон эрэрэ. Сатана сүөһүтэ туох да буолбатаҕа буолуо, оҕонньор эрэйдээх быстах өлүүгэ өллөҕө. Хайдаҕый? Куһаҕан, хаана барара бэрт. Ордьонумаан ойуун эмээхсинэ Огдооччуйа эмээхсин илдьэ охсуохха диир, бааһын тымыр отунан саба баайдыбыт. Сылгылар халдьаайы саҕатыгар сүтэн хааллылар, арааһа киирбит сирдэринэн төттөрү куоттулар. Хара чөөчөөн хотуурун Эрээмэтин тутан ким билэр доҕордуун оҕонньордоругар бардылар. Оҕонньор ынчыктыы сытар, эҥил баһын эмээхсин кирдээх былаатынан саба баайбыттар, кини аттыгар эмээхсин баттаҕа арбаллан төбөтүн хам туттан иэҕэҥнии олорор. Оҕонньорум Ордьунумаан обургу киэҥ тэлгэһэлээхтэргэ, суон өһүөлээхтэргэ уоттаах хараххын хатыаххын билбэккэ, тоҕо синньигэс буруолаахтары итэ иэҕэйбит сэргэлээхтэри дьадаҥы муҥнаахтары буулаатыҥ. Эмээхсиэн ити тыллар билигин да тугу да абыраахтара суоҕа, түргэнник киһибитигэр наһыылка оҥоро охсуоҕуҥ уонна Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ дьиэҕин. Икки уһун ураһаны быһан, талахтары көпсө имитэ-имитэ, иэччэх-бааччах ол ураҕастарга баайталаатылар, оҕонньордорун сэрэнэн онно сытыардылар. Эмискэ хоту диэки тыас бөҕө ньирилээтэ, ходуһа Хаба ортотунан улуу холорук күүгүнүү ытыллан киирдэ, саҥа охсуллубут оттору ытыйан ыла-ыла ыһаттаата, оҕонньордорун аттыгар бөлөхтөһөн турар дьону көрдө-көрбүтүнэн ньирилээн кэллэ. Ордьонумаан ойуун эмээхсинэ күөх оту сулбу тардан ылаат, маҥан баттаҕа буралла-буралла далбаатаата, атыттар хара чөчөөнтөн уратылар, сиргэ умса түстүлэр, эмээхсин бобо туппут күөх отунан далбаатыы-далбаатыы энэлийдэ: «Улуу Ордьонумаан ойуун обургуо, бу туох буоллуҥ? Тоҕо кыйаханныҥ? Хайыһан көрдөххүтүнэ хотун эмээхсиниҥ буолабын, эргийэн көрдөххүнэ эт урууҥ буолабын, эрэйдээхтэри эрэйдээмэ, муҥнаахтары муҥнаама, дьүгэлий, киэр буол!» Холорук хара чөөчөнү чөөчөөнү эргичитэн кулахачытта, хара чөөчөөн охтумаары дьиппинийэ-дьиппинийэ сиргэ тирэнэ сатаата да, сүһүөҕэ хамсаата, тэмтээкэйдээтэ. Холорук наһыылкаҕа сытар оҕонньор үрдүгэр от бөҕөнү ыһан баран ааһа күүгүнүү турда. Дьэ иччилээх холорук доҕор, хара чөөчөөн киһи эрэ буоллар саҥа аллайда. Оҕонньордоро хаҥас илиитинэн кириэстэнэн даллаҥнаата уонна ытамньыйбыт куолаһынан эттэ: «Тойон убайым Ордьонумаан ойуун кырдьаҕас, мин туох буруйбар-айыыбар кыйаханныҥ, уордайбыккын уурат, кыыһырбыккын кыларыт, Сиидэркэ суруксут ходуһатыттан тоҕо көҥөөтүн, кини эн хаан урууҥ буолуохтааҕар, эмээхсинин эрэйдээххэ кыр өстөөх эбээт. Тээллэри салҕалыы-салҕалыы турда, кэбис мин барыыһыкпын бу ходуһа отун ыт сиэтин. Ким билэр доҕоор эмиэ турда холорук барбыт сирин диэки сэрэхтээхтик одууласта. Ким билэр доҕоор манна оттоон да туһанарбыт баһа биллибэт. Ити бэйдиэ холорук буолбатах. Хара Чөөчөөн дьоннорун диэки кэлэйбиттии көрүтэлээтэ. Бачча холоругу көрбөтөххүт дуо, ама биһиги буолбуппут иһин барытын бары куттана сырыттахпытый. Икки эдэр уолаттар оҕонньору ынах күөлүгэр Огдооччуйаҕа илдьэн биэриҥ. Мантан үс биэрэстэр эрэ кэриҥэ буолуо. Биһиги охсубуппут курдук охсо туруоҕуҥ. Оҕонньоор, хотургун миэхэ уларыс. Охсон көрүөххүт да, бу эбээ иччитэ атыҥырыыр быһыылаах, оҕонньор ынчыгын кыатана эттэ. Икки эдэр уол наһыылканан көтөхтүлэр дьоҕус уҥуох-тирии оҕонньору киһилииһиктэр дуо? Ынах күөлүгэр быһа түһэр суолу билэллэр эбит, суол айаҕын көрбүтүнэн сыгынньах атахтара кытараҥнаһа турдулар. Тээллэриис хотуурун ылла, хара чөөчөөн кини хотуурун былдьаан ылла. Кус сүрэх, дьоно аймаама, холоруктан куттанан маннык быйаҥтан матаары гынаҕын дуу? Ити холорук үһү дуо, атын киһи сылдьар дии. Ким да аһырыттын. Сэрии үрдүгэр буор успат. Чэ, чэйиҥ. Хара чөөчөөн тээллэри хотуурунан охсубутунан барда. Тохтуу түһээт, кини кэнниттэн икки киһи батыста, ким билэр доҕор саараҥнаат ботугураата. Кырдьык даҕаны ама биһиги буолбуппут иһин сүрдээх кэптээх суолга соруммуттуу сүүһүн көлөһөнүн сөмүйэтинэн хаһыйа сотунна уонна охсон кырдырҕаппытынан барда. Тээллэриис охсуллубут от тэлгэнэн иһэрэ үчүгэйиттэн ытыһа кычыгыланарга дылы гынна. «Хара чөөчөөн, хотуурбун аҕал, бэйэм охсуом. Мэһэйдээмэ, кэнники» Хара Чөөчөөн охсорун кубулуппата, кыһыйарын-абарын күүстээхтик киэҥник далайтыыр, атыттар киниэхэ көҕүйэн эмиэ туох баар күүстэринэн кууһурҕаттылар. Тээллэриис хотуурга быстыбыт оҕонньор хотууругар сүүрэн тиийдэ уонна торбос сонун кэннин диэки элитээт хаһыытаата: «Тээллэрииһинэн оонньоомон сибилигин ситэ баттыам». Эмээхсин отууга иҥнэҥнээн таҕыста, төлөнө умуллан эрэр чоххо кураанах амынньыары чохчолоото, уот умайан бачыгыраата, онно куйаас түгэҕэр хаалбыт суораты тууйас түгэҕэр хаалбыт суораты таммалата-таммалата ботугураата. Оҕонньорум миэхэ бааргын биллэрэн аастыҥ, сүдү бэйэҥ сири кытта сир, буору кытта буор буолбатах эбиккин, сити курдук өтөр-өтөр биллэн аас, оччоҕо чоҥкуйа кырыарбыт сүрэҕим тулаайахсыйыа суоҕа, илэ бэйэҥ ыалдьыттаан ааспытын курдук саныам. Улуу киһи хара бараан күлүккэр үҥэн-сүктэн көрдөһөбүн. Мыкырык муостаах, дьэҥкир туйахтаах, күрдьүгэ сэриэн дьүһүннээх соҕотох ынахпын көрө-харайа сырыт. Иитэрим-аһатарым кини эрэ, кини ыаппат буоллаҕына мин тыыным быстарыгар тиийэр. Эйигиттэн өссө биири үҥэн-сүктэн көрдөһөбүн. Сиидэргэ хорусут саҥа туттубут дьиэтин оһоҕун ураатынан босхоҥ өлүү буолан таҥнары сатыылаа. Кини мин быыкайкаан өлбүгэм сирин быыһан уларытан кэбиһэн хараҥа айыытын иэстэс. Эмээхсин инньэ дии-дии сүгүрүҥнээтэ, арбайбыт маҥан баттаҕа сөрүүн тыалга үрэллиммэхтээтэ, куобахха саба түһэн эрэр модьугу кыыллыы үллэҥэлээтэ. Иккис Староверов хас да нэһилиэккэ волостной комиссардары анаталаан баран, куоракка киирдэ. Хара Чөөчөөн эмиэ эмискэ хамыһаар буолла. Бэйэтэ бэчээттээх буолуохтаах от үлэтиттэн мэһэйдэтэн куоракка ол бэчээти ыла киирсибэтэ, Хабырыыһы таһаарарга көрдөстө. Хабырыыс Староверовтыын Даайа эмээхсиҥҥэ түстүлэр. Куоракка быһылаан бөҕө, Староверовтаах Якутскайтан кэлээтин куорат улахан атыыһыттарыгар контрибуция түһэрбиттэрэ, атыыһыттар уйаларыгар уу киирбитэ. Утарылаһар кыахтара суох буолан контрибуцияны харчынан уонна табаарынан төлүүргэ күһэллибиттэрэ. Кинилэртэн киирбит табаары, чэйи, табаҕы, бурдугу Даайа эмээхсин дьиэтигэр мунньубуттара. Билигин бу дьиэ народнай маҕаһыын. Даайа маҕаһыыҥҥа атыыһыкка көмөлөһөр, чугастааҕы нэһилиэктэртэн оҕуһунан, атынан бурдук, чэй, табах, аҕыйах арсыын табаары атыылаһа дьон бөҕө түүннэри-күнүстэри субустулар. Түүҥҥү өттүгэр Даайа атыыһыт оннугар бэйэтэ атыылыыр, атыыһыттыыр. Ыйааһын хараҕын билэр, үгүстэр харчылара суох, күһүн отторун, эттэрин атыылаатахтарына төлүөх буоланнар иэс көрдүүллэр. Даайа тулуйбат барыларыгар иэс биэрэн иһэр. Иэс биэртэлээбит дьонун ааттарын төһө суумалааҕы иэс ылбыттарын сурукка киллэрэригэр Даайа Хабырыыстан көрдөстө. Хабырыыс уһун испииһэги оҥордо, эмээхсин хас да тыһыынчалаах табаары, аһы, иэс түгэтэ охсубут. Народнай маҕаһыыҥҥа атыыһытынан анаммыт эдэр уол Даайаны Староверовка үҥүстэ. Эмээхсин эппиэтэ холку: «Сэбиэскэй былааһы дьадаҥылар эрэнэллэр-итэҕэйэллэр, бэйэлэрин былаастара кинилэри эмиэ итэҕэйиэн итэҕэйдин. Ууруна сытар харчылара суох, онуоха-маныаха диэри иэс ылан абырааннар, ол хомуур күүстээх үлэтэ саҕана Саатар хатыҥ үөһүн оннугар дьиҥнээх чэйи истиннэр, сылайан кэлэн баран хатан табаҕы тартыннар, хатан табаҕы тартыннар, бэйэлэрин былаастарын буолбутун биллиннэр. Староверов күлэн лаһыгыраата. Бабушка Дарья дьиҥнээх большевистскай агитатор. Үчүгэй сурах түргэнник тарҕанар, тыаттан тээллэрии сатыы киирдэ, хантан ылбыт харчыта кэлиэй, били Хабырыыс үөрэ көмүллүбүт иннигэр тимир сундуктаах булбут кыһыл көмүс сүрэҕэ баар, өлөр-хаалар күҥҥэ туттуллуо диэн кистии сылдьыбыта. Арыт ким да суоҕар ылан көрө-көрө барахсан кылбачыйан түһэн, сөҕөн-махтайан ботугуруура уонна сүрэҕи убураан ылара, оччоҕо хайдах эрэ күүстээхтик сананара. Итиччэ сыаналаах күндү маллаах киһи туох буолуо буоллаҕай, бу быстыыны сыллар быстыынньа сылларга баҕар ити кыһыл көмүс сүрэх быыһыа. Сааһын тухары кылааты көрдүүр-көрдүүр да тугу да булбатын иһин дьоннор наһаа күлүү гыннахтарына сороҕор бу кылбачыгас сүрэҕи муннуларыгар сыҕайыан баҕарара. Мэйиҥ, көрөн абыранныҥ, миэхэ маннаҕар буолуох кистэнэ сытар. Итинник хаһытаатар кинини күлүү гынан тылларын кыһыытын аһарынааччылар соһуйан төһөлөөх эрэ тиэрэ көрөллөр этэ. Народнай маҕаһыын аһыллыбыт сураҕын истээт эмээхсинин кытта сүбэлэһэн баран кыһыл көмүс сүрэҕин моонньугар иилинэн куораттаабыта. Маҕаһыын сабыллыбытын кэннэ Даайа бэйэтэ хаһаайынныыр кэмигэр кэлбитэ, биир киһиэхэ иэс биэрбитин көрөн, иэс көрдөөн көрөргө санаммыта. Кыһыл көмүс сүрэҕэр атыылаһан тахсар санаалаах этэ. Даайа элбэхтик көрдөһүннэрбэккэ уон арсыын сиидэһи, буут бурдугу, чиэппэр чэйи, биир баайыы табаҕы иэс биэрбитэ. Тээллэрий салыбырас буола үөрбүтэ. Түөһүн тымныытынан тымныынан даҕайа сылдьар көмүс сүрэҕи ырбааҕытын бүтэй туппахтаан көрбүтэ. Кылаат буллахпына эдьиийим эмээхсин, умнуом суоҕа, хайаан да чиэппэрин, оһумуойун эйиэхэ өлүүлээн чаастаан биэриэм. Оонньоон этэрдии санаан Даайа күлбүтэ, тээллэрис кыдьык этэрин бигэргэтэн куомуннаахтык иҥнэммитэ уонна ырбааҕытын уолугун арыйан синньигэс кыһыл көмүс сыаптаах кылабачыгас сүрэҕи көрдөрбүтэ. Эдьиэй эмээхсиэн, мин бэйдиэ тыллаһааччым суох, хор, кылаат көрдүүр киһи манныкка тиксэр, манныгы булар. Даайа олус соһуйбут. Нохоо, итинник баай эрээригин тоҕо иэс ылаҕын? Тээллэриис мух-мах буолбута. Эдьиэй, билигин уу харчынан ууран биэрэр кыаҕым суох. Көмүспүн батардахпына бэрт сотору төлүөм. Даайа баһын быһа илгистибитэ, тээллэриис табаарын аһан хаалларан табаарын аһын хаалларан баран ханна эрэ барбыта. Бачча хойут ханна бардыҥ диэн Даайа ыйыппытыгар тээллэриис чоноччу туттубута. Куоракка даҕаны киэҥ билсиилээх киһибин, доҕотторбун, атастарбын көрсүбэтэҕим ыраатта. Тээллэриис обургу бэйэтинэн киирэн баран көрсүбэккэ тахсыбыт диэн хомойуохтара, инньэ диэт элэстэнэн хаалбыта. Староверовтаах Хабырыыс мунньахха барбыт буоланнар дьиэҕэ ким да суоҕа. Кинилэр түүн үөһэ кэлэн ону-маны кэпсэтэ-кэпсэтэ чэйдии олордулар, эмискэ таһырдьаттан тээллэриис хараҕын муҥунан көрбүтүнэн сүүрэн киирдэ. Бөтүөхтүү-бөтүөхтүү хаһытаата: «Иэдээн алдьархай, киһи өлөрөөрү сыстан иһэр, быыһааҥ, абырааҥ!» Даайа сылабаарыттан сылабаарын сургута олоро сойутарын хаппаҕын муостаҕа мүччү тутта. Староверов тугу эмэ ыйытыан икки ардыгар тээллэрискэ Остуолларын аннытыгар сымса баҕайытык аттаан киирдэ. Күүлэҕэ ыарахан атах тыаһа лиһиргээтэ уонна бэдэр харах бэйэтинэн ойон киирдэ. Уҥа илиитигэр икки биилээх кынчаалы туппут. Кынчаалын остуолга батары саайда. Миигиттэн куоппут хара түөкүнү саманна баар гыныҥ. Бу кынчаал эһигиттэн атыны модьуйар. Булгуччу модьуйар. Бэдэр харах итинник хардьыгынаат Староверовы хараҕынан үүттээтэ. Староверов куругар иилинэ сылдьар кобуратын тимэҕин уҥа илиитинэн төлөрүттэн эрдэҕинэ Хабырыыс тохтотто. Бэдэр харах арыт ким да күүппэтэҕин оҥорорун бары билэллэр. Уора уҕарыйа охсорун эмиэ билэллэр. Хабырыыс ааттаспыттыы эттэ: «Бэдэр харах тохтоо». Ынырык киһи Хабырыыһы дьэ өйдөөн көрдө уордайбыт бэдэр хараҕын дьирибинэспит харахтара сылаанньыйан ыллылар. «Бай, мин атаһым, бу хамыһаар эн туоххунуй?» «Мин доҕорум, мин атастарым доҕотторум тыытаа атаҕас атастарым доҕотторун тыытааччым суох. Кынчаалын сүр түргэнник ырбаахытын сиэҕэр кистии оҕуста. Бу дьиэҕэ ким да киирбэтэҕэ дуо? Ким да киирбэтэҕэ. Бэйэбит эрэ чэйдии олоробут. Дьэ дьикти. Бу дьиэҕэ киирэргэ дылы гыммыта. Олбуорга нөҥүө ыстаннаҕа. Миигиттэн син биир куотуо уһуоҕа. Хабырыыс манна бааргын биллим. Көрсө кэллиэм. Бэдэр харах Хабырыыһы саннын тайбахтаат, тахсан барда. Даайа дьэ өйүн-төйүн булла, остуол аннын өҥөйдө. «Нохоо, тээллэриис, тоҕо ыт курдук остуол аннын былдьастыҥ, сүрэ да бэрт, таҕыс!» Остуол анныгар тээллэри сытамньыйар курдук ыҥырҕаата: «Саҥаас, кэбис, куттанарым бэрт. Эн өстөөҕүҥ дуу, атаһыҥ дуу барбыта. Таҕыс!» Тээллэри остуол анныттан дьэ аттаан таҕыста. Алын уоһа тэллэстэн түспүт хараҕар сыыс киирбитин курдук биир кэм симириҥниир, оргууй ботугураата. Ааны хатааҥ, баҕар төннөн кэлиэ. Даайа ааны хатаата, тээллэри сонуоха дьэ арыый уоскуйда, ол эрээри тугу кэпсиир кыа Тугу да кэпсиир кыаҕа суох. Даайа чэй кутан биэрдэ, тээллэри силиитэ сап-салыбырас ыстакааны таба туппат, Хабырыыс аһынан бүлүүһэтигэр чэй кутан биэрдэ, ону да уоһугар кыайан тиэрдибэккэ дьалкытан тоҕо кэбистэ. Тукаам Хабырыыс ити ыстааным сиэбиттэн хамсабын ылан куолу эрэ. Хабырыыс кини өҥө биллибэт Биллибэт буола киртийбит ыстаанын сиэбин хасыһан хамсатын хостоон биэрдэ. Тукаам, Хабырыыс табах ууран биэрбэккин ээ, эдьиийбэр Даайаҕа табах баара буолуо. Хабырыыс хайыай тугу да туппат буола куттаммыт эр бэрдин ити көрдөһүүтүн да толорорго тиийдэ, Даайа саппыйатын остуолга уурда. Онтон сэбирдэх табаҕы кымыстаан, тээллэриис хамсатыгар симнэ, уматта, хамсаны тээллэриис уоһугар уган биэрдэ. Тээллэриис хараҕын быһыта симэ-симэ хаста да дириҥник иҥсэлээхтик эҕэрийдэ, хатан табах көмөлөстө, тээллэриис киһитийдэ, былыргыттын курдук тииһин быыһынан оһох диэки чыыр гына силлээн унаарытта. Силэ ыраах баран түспүтүттэн чинчилээтэххэ, тээллэриис куттаммыта төрүт ааста. Кини одоҥ-додоҥ кэпсээнинэн маннык буолбут. Даайа эмээхсинтэн народнай маҕаһыынтан иэс ылан үөрбүччэ хаартылыах санаата көтөн түспүт. 52 күлэр туос эмэгэт мичик гыннаҕына баҕар көммүччэ көҥүллүө, хаартыһыт чуохааннаахха тиийбит. Саҥа былаас хаартыны төрүт боппутун үрдүнэн дьиэлэрин хатанан баран чуохааннаах хаартылаан тиҥийэ олорор эбиттэр. Өр тоҥсуттарын тэллэриһииһи билэн ааннарын аспыттар, харчыта суоҕун сэрэйэн тээллэрииһи холдьоҕоору гыммыттарыгар ыксаан моонньугар иилинэ сылдьар кыһыл көмүс сүрэҕи ойутан таһаарбыт. Мин эһиги курдук кумааҕы харчыга оонньуом дуо, кылабачыгас кыһыл көмүскэ эрэ оонньуур идэлээхпин, куолутунан киһиргээбит. Хаартыһыттар ортолоругар бэдэр харах баар эбит. Кини моонньуттан икки суотайдаах бытыылканы толору кутуллубут буор көмүһүн сулбу тардан таһаарбыт. Остуолга хороччу уурбут. Көмүһү көмүскэ! Тээллэриис маҥнай утаа сүүйбүт, этэргэ дылы туос эмэгэт киниэхэ үөннээхтик имнэммит. Бэдэр харах бытыылкалаах көмүһүн сүүйэн ылбыт, ахсарбатах курдук туттан сиэбигэр уктубут. Бачча көмүһү көрөн баччаҕа тиийиллибитэ чуохаан тээллэрискэ биир ыстакаан арыгыны кутан биэрбит. Хантан ылбыт арыгыта буолла, арыгыга иһиитин эмиэ Саҥа былаас кыккыраччы боппута эбээт, тээллэриис ыстакааннаах арыгыны биир тыынынан түһэрэн кэбиспит, эдэр эрдэххэ чиэппэрдээх бытыылканы арыгыны биирдэ олорон туттуллар туруллара да туох да булуллубат этэ, хата өй-санаа үрдүк сытыырхайара. Бэрт сотору бытыылкалаах көмүһү төттөрү сүүйтэрбит, кыһыйан харса суохтук сапсыбыт, көрүөх бэтэрээ өттүгэр кыһыл көмүс сүрэҕин сүүйтэрбит. Өр уура сылдьыбыт. Санаа күүһэ оҥостубут малыттан арахсыан кэриэтэ үлтү сынньыллыбыта да ордук курдуга. Кыһыл көмүс сүрэҕин аһынара соччо күүстээҕэ. Ол онто киниэхэ эр санааны биэрбит кыһыл көмүс сүрэҕин моонньуттан устубута буолан иһэн бэдэр хараҕы сирэйгэ уоптарбыт уонна таһырдьа ыстаммыт. Бэдэр харах үөхсүү бөҕөнү үөхсэн хардьыгыныы-хардьыгыныы кэнниттэн эккирэппит, бэрдин бэрт хамыһаардар хонор сытар сирдэригэр Даайа эмээхсиҥҥэ тээллэрис куоппут. Староверов күөх хараҕа тыйыһырда. Безобразие! Революционнай сокуоннаһа ким да кэһиэ суохтаах, хаартыһыттары сибилигин тута барыахха Хабырыыс Староверов уонна үс красноармеец Чуохаан дьиэтигэр бардылар. Тээллэриис таһырдьа да тахсыан куттанар, онон кыайан испэтэх чэйин дьэ иһэ хаалла. Чуохаан дьиэтэ уулусса уһугар баар. Кэлииккэтэ иһиттэн олуурдаах, биир эдэр красноармеец соппулуот нөҥүө түһэн олууру төлөрүттэ, куула аана эмиэ хатыылаах. Уонча мүнүүтэ тоҥсуйбуттарын кэннэ халҕан нөҥүө уутугар аҥаарыйбыт саҥа иһилиннэ: «Кимнээх кэлэн ыалы утуппакка түүннэри үҥсүйдүгүт? Чуохаан ол-бу буолума ас, бу мин Хабырыыспын, халҕан халыгыраан аһылынна. Чуохаан өр күүппүт үөлээннээҕин көрбүттүү үөрбүт дьүһүнүнэн ытыһын тэс гына охсунна: «Оо, атаһым Хабырыыс, хонор сирэ суох буолан түҥкэллиҥ дуо, биһиги эрдэ утуйааччыбыт, кырдьан ук буолан хааллым. Бай, ол кимнээх кэлистилэр? Хайа сиртэн сылдьан барахсаттары тыы, хараҕым иирбэтэх буоланна бу хамыһаар бэйэтинэн кэлэн турар буолбаат, уубар аҥаарыйан таба көрбөтөхпүн. Дыраастый, табаарыс хамыһаар, бачча хойут ыалдьыттыы кэлиэ диэн күүппэтэҕим билбитим буоллар, чэй оргутан көрсүө этибин. Чуохаан ол-бу буолума, дьиэҕэр кимнээх баалларый? Хабырыыс кытаанахтык ыйытта. Бай атаһым Хабырыыс, милиция буолбуккун дуу, тугуй? Билэр киһим милиция буоллар абыраныам этэ. Миэхэ хоноһо элбэх, мин хоноһом куруук элбэх буолааччы. Ону эн оҕом Хабырыыс бэйэҥ да бэркэ билээхтиириҥ буолаахтыа. Хоноһолорум утуйа сатаахтыыллар, көрөн итэҕэйиҥ, оргууй сэрэнэн үктэниҥ, утуйа сытар дьону уһугуннарыаххыт. Аан хоско уһун остуол аннынан дьоннор таҥастыын сылбах курдук утуйбута буола сыталлар. Бу тоҕо таҥастыын утуйбут дьонуй? Тукаам, Хабырыыс, мин быстар дьадаҥы эрэйдээхпин, хонор хоноһом аайы бөрө суорҕаны эһэ тэллэҕи тэлгиир кыаҕым суох, онон ити муостаҕа утуйаахтыы сыталлар. Эрэйдээхтэр кытаанахтык да утуйаахтаабыттар, хамыһаар бэйэтинэн кинилэри одуулаан турарын билээхтээбэттэр. Утуйар хостон Чуохаан кыыһа Эбиэннээх хотуна диэн ааттаах куомэтэгэ курбачыйан таҕыста солко саал былаат сыгынньах санныгар бүрүммүт. Көҥүл гражданнар чуумпу олохторун бу кимнээх түүннэрэ аймыыллар сарсын совдепка үҥсүөм хо-хо комиссар люблю комиссаров особенно в ночное время эбиэннээх хотуна хааһын тэрбэс гыннарда өттүгүн өҕүллэҥнэттэ үйэлээх саагар комиссардары эрэ кытта бодоруспут курдук тутунна Эһэ харах, ээ, бэдэр харах манна баар дуо? Ханнык эһэ, ханнык бэдэр? Манна барыта киһи курдук харахтаахтар бааллар. Бу туох доппуруоһай? Бу туох ыххайыытай, табаарыс комиссар? Дааманы кытта бу эдэр киһи маннык кэпсэтэрин тоҕо тулуйан истэҕин? Эбиэннээх хотуна Хабырыыска түөһүн мөтөтөөт ынан кэллэ, Староверов симитиннэ бары тахсар аан диэки эргилиннилэр, Чуохаан хаптаҥныы-хаптаҥныы саҥаран ньылбаарытта: «Ити мин кыыһым кытаанахтык утуйа сыттаҕына соһутан туруораҥҥыт кыратык кыйаханна, ону оҕону бырастыы гыныҥ, куруук сылдьар буолуҥ, хайаан да сүүйэн, ээй, чэйдэтэн таһаарыам. Табаарыс хамыһаар ити Расторгуев атыыһыкка 100 тыһыынчалаах хонторубуусуйа түһэрбитиҥ саамай сөп, киниэхэ ити кыра, өссө үчүгэй оҕустук түһэриэххэ баар этэ. Мин кини курдук харчылаан буоллар остуолбун торуойдуом суох этэ. Ээ, ити алҕас айахтаттым. Билигин остуолбар аһыыбын эрэ. Хаартылыыр хаалан турар, эрбэҕим да ыалдьара бэрт, көхсүм да ыалдьар, түүн тулуйан олорбоппун. Хаартыҥ күүстээх үлэ, модун доруобуйа наада. Мин доруобуйам бүтэн турар, онон сэбиэскэй былаас быйаҥыттан тииһинээхтээбэт эрэйдээх буолуом, Чуохаан хараҕын уутун соттубута буолла. Староверовтаах төттөрү кэллилэр. Тээллэриис чэйин иһэн бүтэрэ илик. Даайа эмээхсин саҥа сылабаар оргута сылдьар. Хайа, бэдэр харах хара ыты туттугут дуо? Иһин дэлби үктүөм этэ, өссө тээллэриистээн сиэри гынар дии. Дьоҕойону ини, мин киниэхэ киммин көрдөрүөм, нойон оҕобун үчүгэй аҕайдык сирэйгэ чаҕылыттым, тарбаҕым суола хаалбыта буолуо. Быраатым тээллэриис бэлиэтээбитэ диэн кэнэҕэс кэпсээн оҥосто сылдьыа. Бэдэр хараҕы сирэйин таһыйбыт эр бэрдэ сахалартан арааһа мин эрэ буолуом. Тээллэри үс бүлүүһэлээх чэйи үрэн бурулата-бурулата хаҥас илиитинэн өттүк баттанна, Хабырыыс күлэрин нэһиилэ кыатанна, соруйан кытаанахтык ыйытта: «Тээллэриис, ити кыһыл көмүс сүрэҕи хантан ылбыккыный? Тээллэриис төбөҕө охсуохтара диэбиттии ньыкыйда, дьэ түбэстим дии санаата чыпчылыйах түгэнигэр хайдах быыһанар суолун толкуйдуу була оҕуста, бүлүүһэлээх чэйин дьалкылдьытан остуолга уурда, алын уоһа ибигирээтэ: «Оҕом Хабырыыс, эн миигин өлөрбүттэн быыһаатыҥ, бу көмүс сүрэҕи эйиэхэ бэлэхтиибин» илиитэ салыбырыы-салыбырыы көмүс сүрэҕи моонньуттан уһулла. Хабырыыс кини ууммут илиитин киэр аста: «Дьэ, мин итинник сыаналаах бэлэҕи ылбаппын, төттөрү кэт. Мин бэлэхтээбэппин, бэйэҥ киэнин бэйэҕэр төннөрөбүн. Хайдах бэйэҥ киэниҥ? Мин хаһан да итинник көмүс кириэһи иириммэтэҕим. Бу сүрэх эһиэнэ, миэхэ хайдах түбэспитин кэлин кэпсиэм. Бу сырыыга баҕас кылбайан турар кырдьыгы этэбин. Мэ, бэйэҥ киэнин бэйэҥ кэт. Сүрэҕи Хабырыыс моонньугар кэтэттэ, Хабырыыс тугу да өйдөөбөтө. Даайа эмээхсин чуулааныгар сэргэстэһэ сытаннар Староверов уонна Хабырыыс сүбэлэстилэр. Бэдэр хараҕы хайаан да булуохха, кини хантан көмүстэммитин билиэххэ. Сарсыарда Хабырыыс куоракка Бэдэр хараҕы көрдүү барда, тээллэрии саргыһа суох дойдутугар тахсыан куттанна, Хабырыыһы күүтэн Даайалаахха хаалла. Чуохаан кэликкэтин айаҕар ыскамыайкаҕа олорор Хабырыыска ыраахтан имиллибит сэлээппэтин устан далбаатаата. Хабырыыс кэл эрэ бэттэх, олор, кэпсэтэ түһүөх. Ити сэбиэскэй былаас хаарты оонньооһунун тоҕо бобор? Олохпут чуҥкуга бэрт, хаартынан арыгынан эрэ саатыыбыт. Ити былыр-былыргыттан үгэс буолбут норуодунай дьарык. Хаарты оонньооһуна өйү сайыннарар. Өйүн үлэлэттэххинэ эрэ сүүйэҕин. Хабырыыс атаһым, хамыһаар, эн бэйэҥ киһи быһыылаах. Киниэхэ эт, хаартыны боппотун. Хаартыны боппотохторуна сорох-сорохтор чуҥкуйан быаланарбытыгар да тиийиэхпит. Саха киһитэ хаарты оонньооботоҕуна, арыгы испэтэҕинэ атын тугунан дьарыктанары, тугунан саатыай? Сахалар өтөр үөрэхтэниэхпит, оччоҕо науканан, искусствонан дьарыктаныахпыт. Тугунан-тугунан дьарыктаныахпыт диэтиҥ, букатын өйдөөбөтүм. Ити эн этэр дьарыктарыҥ нууччалар дьарыктара, биһиги сахалар эрэйдээхтэр бэркэ билэр кытта кырдьар дьарыкпыт арыгы уонна хаарты эрэ. Онон хамыһааргар бука диэн эт, сахалары аһынар буоллаҕына хаартыны, арыгыны боппотун, эр киһи арыгы испэтэҕинэ, хаарты оонньооботоҕуна хайдах бэйэтин дьоллооҕунан ааҕыный? Хабырыыс Чуохааны сибилигин сырдата охсуо суох, онон мөккүспэтэ, бэдэр хараҕы сураста, Чуохаан өрүс диэки сапсыйда, атаһыгар Уруускайга барбыта буолуо. Кумах сыыр анныгар хаптаһын хоспох иһигэр Уруускай ыллыыр саҥата иһиллэр: «Славное море, священный Байкал». Хаптаһын наараҕа Уруускай уонна Бэдэр Харах сэргэстэһэн олороллор. Уруускай кыра соҕус холуочук, Бэдэр Харах муус өлүөр. Кини арыгыны бэрт дэҥҥэ иккилии эрэ үрүүмкэни иһэр идэлээх, кытаанах баппахайдарынан хабырыыһы санныттан кууспахтаата, кини кэнниттэн Уруускай эмиэ сэрэнэн кууспахтаата. «Атаһым Бэдэр Харах бу уолу билэр эбиккин дуу? Эн иннигинэ билистибитини, миигин бу уолга Айыыһыты ыытан турар. Кутаа уокка умайарыттан быыһаабытым, онон төрөппүт уолум курдук саныыбын. Маннык уоллааҕым буоллар эр соҕотохпун, Маннык уоллааҕым буоллар, эр соҕотохпун. Бу уол эмиэ мин курдук эрэйдээх-буруйдаах эр соҕотох. Тыҥырахтаах көтөр аарымата хомпоруун хотой соҕотоҕун сылдьар уол оҕо үс кырыылааҕа эмиэ соҕотох. Эн уруускай эмиэ соҕотоххун. Атаһым бэдэр харах өһүргэнимэ, соҕотох эрээри кимҥин иитээригин дьонтон көмүстэри талыыгын, бэдэр харах күлэн хардьыгынаата. Көмүс хаһан да үчүгэйинэн көстүбэт, мин талабыт талаабыт дьоннорум атыттартан талаабыттара буолуохтаах, талабырдьыттартан талаабыт айыы үһү дуо? Талаабыт көмүспүн хаһан да иҥэриммэппин, аҕыйах хонугунан ый-күн ыһыаҕа оҥоробун, хаартыга сүүйтэрэбин. Ити чуохаан сүүлүк миигиттэн хас да буут көмүһү сүүйдэҕэ буолуо. Бүгүн сарсыарда эмиэ биир бытыылка көмүспүн сүүйдэ. Хаарты киниэхэ тоҕо итинник тахсара буолуой? Чуохаан дьону албаһынан сүүйэрин билбэккин дуо? Ол хайдах? Оҥоһуулаах хаартылардаах Чуохааны кытта куомуннаһа сылдьыбыттааҕым онно, онон кини албаһын олус бэркэ диэн билэбин. Иккиэн аанньаах атыыһыттарын суйдаабыппыт. Мин итини билбэккэ киирэн биэрбиппин. Итиччэтигэр буоллаҕына бэдэр харах харахтара тымныытык тырымнастылар. Кинини тылын өһүллэрээри Хабырыыс этэргэ дылы уокка хардаҕы быраҕан биэрдэ. Биһиги Сахабыт сиригэр көмүс элбэх, оннооҕор кыһыл көмүс сэргэ баар дииллэр. Ол сэргэ кистэлэҥин Ньукуу атыыһыт билэ сатаабыта да сатамматаҕа, ситэ билбэккэ ол дойдуга бараахтаата. Ол сиргэ кистэлэҥин билэр киһи оннооҕор миэхэ эппэт. Кистээбэккэ эттэххэ, мин киниттэн эрэ толлобун. Миигин утары көрөр киһи кини эрэ баар. Өссө бу куоракка миигин бэҕэһээ биир киһи сөхтөрдө, хаартыга сүүйтэрэн баран батан кэбистэ, эбиитин сирэйгэ оҕуста. Мин сирэйбин таһыйар киһи көмүс. үүттээх тайҕаҕа суох этэ. Бу да куоракка баар буолуо дии санаабат этим. Хор, онтум баар эбит. Мин кинини хайаан да булуох тустаахпын. Буллаххына иннин кинини хабарҕатын Суох, суох, бэҕэһээ сиппитим буоллар, бүгүн хайа сахха ол дойдуга сылдьар буолуох этэ. Билигин кинини өһүүр санаам суох, хата маладьыаһы хайгыы саныыбын. Буллахпына илиитин ыга тутуом, дьиҥнээх эр киһи эбит. Хабырыыс ол иһин ол киһи аата Тээллэриис диэн. Эн баҕар билэриҥ буолаарай? Билбэппин ээ. Билэр эбиккин, харахха уһуруллар дьэр миигин ол киһиэхэ булгуччу сирдээ барыах, суостаах бэдэр харах итинник эппитин кэннэ хайдах да аһарыммаккын, толороргор эрэ тиийэҕин. Хабырыыс сирдэригэр сирдииригэр тиийдэ. Уруускай Хабырыыһы өттүккэ аста, бэдэр хараҕа сирэйгэ охсубут киһини миэхэ аҕалан көрдөрөөр, хайаан да көрүөхпүн баҕарабын, күүтүөм. Уулуссаҕа дьон көстүбэттэр, куорат ыаллара барылара ынахтаахтар, онон үксүлэрэ окко сылдьаллар, чуохаан эрэ курдуктар бу күннэргэ дьиэлэригэр олороллор. Бэдэр харах чуохаан дьиэтин аттыгар кэлээт, Хабырыыс кулгааҕар сипсийдэ. Хабырыыс, бу дьиэҕэ киирэн тахсыах, мин кыра иэспин аахсыахтаахпын. Дьиэҕэ чуохаан бэйэтэ эрэ уһун ньолбоһох остуолугар суот тарда олорор. Бэдэр хараҕа көрөөт, бытыга эйэҥэлээн ылла. Чуохаан, бөөлүүн төһөнү сүүйбүккүн суокка тарда олороҕун дуу? Ээ, дуоннааҕы сүүйбэтим, Сэмэн хараҕын ириҥэтин саҕана эрэ. Хаарты төрүт тахсыбат. Оҥоһуулаах эрэ хаартыҥ тахсар буоллаҕа дии. Ол хаартыгынан миигиттэн сүүйбүт көмүһүҥ Сэмэн хараҕын ириҥэтинээҕэр арыый улахан буолуохтаах. Сибилигин ону баар гын. Бэдэр харах итинник хардьыгынаат кынчаалын остуолга батара сыта. Чуохаан бытыга өссө күүскэ эйэҥэлээтэ, сибилигин туллан хаалыы курдук буолла. Ханнык көмүһү, туох көмүһү, мин тугу да Бытыылкалаах көмүһү чэ-чэ, бу кынчаал күүтэрин сөбүлээбэт. Чуохаан албыннык мичээрдээтэ. Ээ, ону этэр эбиккин дуу, мааҕыттан инньэ диир диэҥ этэ буоллаҕа. Мин ханнык көмүһү көрдөөтөҕөй диэн соһуйдум. Утуйар хоһугар киирэн тугу эрэ хаһыста, толору кутуллубут бытархай көмүстээх икки суотайтаах бытыылканы тутан таҕыста. Баҕар убайым наадыйыа диэн чугас уурбутум. Элбэх көмүстэннэххинэ миэхэ кэлэн уурдарар буол. Көнө сордоохпун мэлдьэһиэм суоҕа. Чэ-чэ, үгүһү баллырҕаама, оҥоһуулаах хаартыгын аҕал. Ону баҕас биэриэм суоҕа, хабарҕабын да быс. Чуохаан моонньун уһатан, хабарҕатын кирэтэн биэрдэ, бэдэр харах кынчаалын сулбу тардан ылаат эрбэҕин бигэтэлээтэ, тугу эрэ толкуйдуу түһээт күлэн тоҕо барда. Бу ыт хаартыгын биэриэн кэриэтэ хабарҕатын быстараарын ордорууһу, онуоха-маныаха диэри бүгүн хабарҕалаах сырыт. Таһырдьа тахсыбыттарын кэннэ бэдэр харах сиэбиттэн көмүстээх бытыылкатын хостоон таһаарда. Хабырыыс, эйиэхэ эдэр киһиэхэ бу көмүс наада буолуоҕа, уктан кэбис, миэхэ туох да наадата суох. Ылбаппын, мин эмиэ көмүскэ наадыйбаппын. Бэдэр харах ыл диэтэҕинэ ылар куолугута. Амырыын атаһа суостаахтык бардьыгынаата. Хабырыыс ыларыгар тиийдэ. Совдепка баран туттарыа. Бэдэр харах тугу эрэ толкуйдуу түһээт, Хабырыыс санныгар модьу-таҕа баппаҕайын уурда. «Хабырыыс, мин арааһа сыыһас быһыыланным. Ити көмүс үчүгэйинэн көстүбэтэҕэ, онон үчүгэй киһиэхэ бэлэхтиир табыллыбата буолуо. Эйиэхэ кини үчүгэйи аҕалара биллибэт. Көмүс киһи суобаһын хараардар, көҥүлүн былдьыыр. Онон мин эйиэхэ сүбэлиибин, көмүскэ хаһан да ымсыырыма. Эн көмүһүҥ төбөҕөр уонна дууһаҕар Дууһаҕар баар. Хабырыыс бэдэр харахха көмүһүн төттөрү биэрдэ. Бэдэр харах бытыылканы ыараҥнатан көрдө. Ыарахан. Айыы, буруй эмиэ маннык. Арба били миигин сирэйгэ уоптарбыт эр бэрдигэр барыах. Кини элбэх оҕолоох, дьадаҥы ордох. Барыах, барыах. Даайа эмээхсин дьиэтигэр суох, Староверов эмиэ уолаттарын кытта ханна эрэ барбыт, аан дьиэҕэ мас ороҥҥо тээллэри сиэрэ түһэн айаҕын аппатан утуйа сытар. Бэдэр харах кини иннигэр быар кустан турда, муодарҕыы одууласпахтаат хардьыгынаата: «Тээллэриис, тур! Бэдэр харах бэйэбинэн кэллим». Тээллэриис оронугар олоро түстэ, чыпчылыҥныы-чыпчылыҥныы хараҕын муҥунан бэдэр хараҕы одуулаата, айаҕын аппытын кубулуппата, икки дьабалдьытынан сыраана санньылыйда. «Өлөрө кэлбэтим, илиигин ыга тута кэллим. Эр бэрдэ эбиккин, бэдэр харах аны эйигин тыытыа суоҕа. Инньэ диэт бэдэр харах модьу-таҕа илиитин Тээллэриискэ уунна, Тээллэриис хап-сабар итини кини илиитин харбаан ылла, бэдэр харах муостаны хаачыгырыччы үктээн тахсан барда. Тээллэриис илиитин иннин диэки ууммутунан олорбохтоото, туох буолбутун дьэ өйдөөтө, ойон турда, өттүгүн лас гына охсунна, «Хабырыыс, көрдүҥ дуо, бэдэр харах бэйэтинэн мин илиибин ыга тутта, эр бэрдэ эбиккин диэтэ, иһиттиҥ дуо?» Мин эр бэрдэбин. Тээллэри сис туттан төттөрү-таары хаамыталаата, Хабырыыс иннигэр тохтоото. Эн көрдүҥ, иһиттиҥ буолбаат, барытын дьоҥҥо кэпсээр, дьаабаллар итэҕэйиэхтэрэ уоҕа, тыыннаах туоһу буолаар. Күүлэ муостатын эмиэ кыычкыраччы үктээн, бэдэр харах төннөн киирдэ. Тээллэриис кубарыйан хаалла, бэдэр харах көмүһүн Тээллэриис муннугар сыҕайда: «Көрөҕүн дуо, кыһыл көмүс?» Тээллэриис туох эрэ тэһэ кэйбитинии киһиргиэх санаата куттанарын баһыйда. Итиччэ көмүһү көрөн баччаҕа кэлиллибитэ. Абааһы тэҥсигэ, чахчы маладьыас эбиккин. Иҥсэрэн хараҕын уоттаммыта буоллар, эн сааһын тухары кылаат көрдүүр идэлээххин. Хабырыыстан иһиттим. Көр, көрдөөбүт кылаатым бу баар. Бэдэр харах бытыылкалаах көмүһү остуолга лис гына уураат тахсан барда. Тээллэриис итэҕэйбэккэ айаҕын аппат аппатан турбахтаата, дьэ өйдөнөн көмүһү харбаан ылла, мүлчү туттаран куотан хаалыа диэбиттии кытаанахтык бобо тутта, ытамньыйа былаан саҥа аллайда. Оҕолорбуттан хайаларын эрэ дьоллоругар бэдэр харах обургу айыыта киирдэҕэ, аны эмиэ төннөн кэлэн тыас хомуна охсуохха. Үһүс. Хара Чөөчөөн Хабырыыстан бэчээтин ылаат эргим-ургум тутта, ыараҥнатан көрдө, хор, тос курдук ыарахан, бэчээт түгэҕэр тыыммахтаат бэчээти ытыһын түгэҕэр баттаата, дьэрэлийэн үчүгэйин дьиҥнээх хамыһаарскай бэчээт, дьоллоохтук күлэн саһыгыраата эмискэ хааһын сабырытаат бэчээтин сиэбигэр угунна, куруук сиэппэр укта сылдьыам, баҕар уоран ылыахтара. Үлэҕин хаһан саҕалыыгын? Хабырыыс ыйытта, Хара Чөөчөөн толкуйдуу түһээт, сибилиҥҥэттэн ыла саҕалыыбын. Хабырыыс, эйиэхэ ыраас кумааҕы баар дуо? Баар. Онно сип-сибилигин суруй. Тугу суруйабын? Кытаатан көстүүлээх гына суруй. Чэ, бэлэмнэн. Хабырыыс сурук остуолун дьааһыгыттан ыраас кумааҕыны булла, уруучукатын ылан суруйарга бэлэмнэннэ. Бэлэммин. Туох диэн суруйабыный? Бүгүҥҥэттэн ыла тойон диэн тылы туттуу кыккыраччы бобуллар. Дьоннор бэйэ-бэйэлэрин табаарыс диэн эрэ ааттыахтаахтар. Бу туолуута булгуччулаах волостной комиссар Иванов Хара Чөөчөөн. Итини хаста да аахтаран иһиттэ ордук аптарытыаттаах буоллун диэн сиэбиттэн бэчээтин ылан ити биллэрии аннынан баттаан дьэрэлиттэ. Чэ, мин үлэлиир сирбэр бардым миэхэ наадыйдахтарына күн тахсыыта уонна күн киириитэ урукку быраабаттан буллуннар. Онтон атын кэмҥэ үлэлиир ходуһабар баар буолуом. Аҕаҕым миэхэ ыытаар, киниттэн саҕалаан сырдатыы үлэтин ыыттахпына табыллар. Урукку былаас саамай аарыма бөрөтө манна кини баар. Күн тахсыыта эрдэтэ бэрт, күн киириитэ наһаа хойут. Бу былдьаһыктаах күннэргэ күнүстэри Хонтуораҕа олордоору гынаҕын дуо? Бу саҥа үйэ үүнэн эрдэҕинэ аҕыйах да чаас утуйа сылдьыллыа, оннооҕор урут имтэн имҥэ диэри сылдьыллара. Билигин үлэһит дьон күүс күүспүтүгэр күүс эбилиннэ. Хара Чөөчөөн урукку бырааба дьиэтигэр тэбиннэ. Бырааба дьиэ иччитэх, сахсырҕалар эрэ сааҕынаһаллар. Суруксут остуолун дьааһыгыттан хас да дьэбиннээх кунуопканы булла, таһырдьа тахсан биллэриитин Киирэр аан сирэйигэр кунуопканан хатаата. Бу нэһилиэккэ Хабырыыстан ураты үөрэхтээх киһи суох. Сиидэркэ суруксут үөрэхтээх да ааҕа да барбата биллэр. Оннооҕор ээ, оччоҕо ким ааҕар? Төһөтүн да иһин суруллан турара астык. Бэчээттээҕин көрдөхтөрүнэ Хабырыыһа булан аахтарыахтара волостной хамыһаар маҥнайгы дьаһалын бары биллиннэр. Иккис дьаһалынан Киирэр аан үрдүнэн таһырдьа ыйанан турар хараарбыт хаптаһынын хара чөөчөөн өһүөннээхтик одуулаата. Онно хара кыраасканан «Улусная управа» диэн суруллубут. Дьиэттэн чуурканан таһааран салҕанна хаптаһыны көтүрү тардаары икки илиитинэн тардыалаата. Кытаанахтык да хамсаайбыттар, бэйи тохтуоҥ, мас кыстыырга остуорас сүгэтэ сытар. Сүүрэн тиийэн ону ылла, сүгэннэн олуйбутугар хараарбыт хаптаһын кыычыгырыы-кыычыгырыы кыыкынаан тоһоҕолуун дьэ хоҥунна, хараҕа аалар суруктаах хаптаһыны сиргэммиттии сиргэ бырахта. Чууркаттан ыстанан түһээт сүгэтин ортотунан сүгэнэн ортотунан хайа оҕуста. Дьиэҕэ кыбынан киллэрэн оттуллубатаҕа быданнаабыт халааҥка оһох иһигэр укта уонна онно испиискэнэн ааста. Куурбут хаптаһын өр кэтэһиннэрбэтэ умайан тилигирээтэ, хара чөөчөөн итини умайан Хара чох буолуор диэри халааҥка оһох айаҕын аһын аһан чохчойон одуулаан олордо. Уруккута кулуба остуолун сирэйэ быыл бөҕө буолбут, остуол дьааһыгар ханнык эрэ кумааҕылар бааллар, олору барыларын харбаан ылан эмиэ оһоххо хаалаата. Дьиэ иһэ салгынын сииктээххэ дылы никсиктээххэ дылы. Халҕаны тэлэччи аста, таһыттан тойон ыҥырыа лоҥкунаан киирдэ, хара чөөчөөн ыҥырыаны абааһы көрөр. Кини хайдах эрэ тойону санатар ырҕайбыт истээх, бэйэтин улаханнык сананардыы сөҥ баҕайытык лоҥкунуур. Муоста харбыыр мииниги харбаан ылаат ыҥырыаны эккирэттэ. Ыҥырыа таба оҕустарбакка аһаҕас аанынан көтөн таҕыста. Хара чөөчөөн онтон санаата алдьанан кулуба остуолугар сыҥаах баттанан олордо. Бай, тойон киһи бэйэтинэн киирэн кэллэ. Алтан тимэхтэрдээх күөх сукуна кафтанын кэппит, куортугун иилиммит хара чөөчөөн кинини өрө таҥнары одууласпахтаата. Табаарыс Одунчаанап бу туох таҥаһын таҥна сылдьаҕын? Сааһым тухары таҥныбыт таҥаһым кыыл тириитэ буолбатах, тоҕо бачча соһуйдуҥ? Кыыл тириитин бүрүнэн кэлбитим буоллар соччо соһуйуом суох этэ. Эн ыраахтааҕыттан ылбыт соҥҥун кэппиккин онно астыммакка өссө куортуккун иилиммиккин. Бу аата тугуй? Хара чөөчөөн туран кэллэ, хара харахтара ким, кимнээхтик килэбэчистилэр. Кулуба сис туттан холкутук кини иннигэр хаамыталаата. Бу аата тугуй диигин дуу? Бу аата өр сылларга үлэлээбит быраабабын кытта бырастыылаһа кэллим. Манна куруук маннык таҥастаах кэлээччи, мэһэйдээмэ, ону-маны саныы түһүүм. Тойон киһи сис туттубутун кубулуппакка төбөтүн умса туттан чочумча хаамыталаата. Чэ сөп буолла, аны эн манна тойон буол. Аны тойон диэн суох. Бай, Эн тойон буолбакка кимҥиний? Мин хамыһаарбын. Хамыһаар син биир тойон, аата эрэ атын. Хара чөөчөөн остуолу оҕуста. Сымыйа, хамыһаар тойон буолбатах, кини, кини дьадаҥы дьон доҕордоро. Тойон киһи хара чөөчөөн остуолу охсубутуттан өһүргэммэкэ, хата мичээрдээтэ, көхсүнэ типпэхтээтэ. Маладьыас, кытаанах тойон буолууһуккун. Ыардык үктээн сис туттубутунан тахсан барда. Хас да хонон баран күн саҥа тахсан эрдэҕинэ, хара Чөөчөөн Тээллэрииһи ыҥыттаран ылла. Тээллэриис урукку бырааба дьиэтигэр чугаһаан уларыйда, хаптаҥнас, ньылаарыҥнас буолла. Бу дьиэҕэ сүрүн кутун баттата үөрэнэн хаалбыт. Остуол кэтэҕэр чыналлан олорор хара чөөчөөнү сүгүрүҥнээтэ. Чөөчөөҥҥө: «Саҥа тойонум дорообо. Табаарыс Тээллэриис ити таһырдьа халҕаҥҥа туох сыһыарыллыбытын көрдүҥ дуо? Туох эрэ кумааҕыта кубарыйан турар дии. Ити биллэрии, ити биллэриигэ туох диэн суруллубутун билэҕин дуо? Хантан билиэмий, сатаан аахпаппын, эн да сатаан аахпаккын уон, онон билбэтиҥ буолуо. Мин билэбин, тойон диэн тыл аны суох буолуохтаах. Аны дьоннор бэйэ-бэйэлэрин табаарыс диэхтээхтэр. Ээ, онон оннук эбит буоллаҕа, табаарыс. Син дорҕоонноохтук иһиллэр, ол эрээри тойон диэн тыл астыкка дылы. Астыныма хайаама, миигин табаарыс диэ. Табаарыс хара чөөчөөн, үөрэммэтэх буолан тылым төрүт барбат, ким да суоҕар тойонум диимэ, онно тугуҥ тылын туллан түһүөй, табаарыс диэтэххинэ тылыҥ тостуо дуо? Үөрэммэтэх буолан тостуох да курдук, чэ-чэ, табаарыс да буоллун. Тойон, ээ, табаарыс, тоҕо ыҥыттардыҥ? Бэдэр хараҕы сирэйгэ тыаһаппыппар махтанан илиибин ыга тутта диэн киһиргэнэн кэпсээн бүгүн нэһилиэги толорбуккун, бүтүн. Таҥара бааны кылбайан турар кырдьыгы кэпсиибин, тыыннаах туоһулаахпын, Хабырыыс суруксут илэ көрбүтэ. Туоһулаах да буол, тайҕа ороспуонньугун сирэйгэ охсубутуҥ чахчы хайҕаллаах дьыала, кини ол илиигин ыга туппута туох үчүгэйдээҕий? Онон киһиргиэххэ сөп дуо? Атын буолларгын киһиргиирин оннугар кыбыстыаҥ этэ, эйиэхэ онно өй тиийбэт буоллаҕа, эн илииҥ үлэһит киһи илиитэ. Оттон бэдэр харах илиитэ тайҕа ороспуонньугун илиитэ. Ол кирдээх ытыһынан эн чэрдээх ытыскын ыга туппутун чиэс үһү дуо, акаары? Бу өйдөөн көрдөххө улахан чиэс буолбатах эбит ээ, тэрээллэрис кэтэҕин тарбанна. Хара чөөчөөн сонньуйда: «Бачча ааска диэри оҕо курдуккун, хаһан эйиэхэ өй киирэр, билигин да кылаат көрдүүгүн дуу? Көрдөөмүнэ, эн миигин итинэн күлүү гыныма, күлүү гыныаҥ да, оннооҕор бэдэр хараҕы Эн кылаатыҥ чэрдээх ытыскар баар, сэбиэскэй былаас эйиэхэ сир үчүгэйин биэриэ, үлэлээбитиҥ барыта бэйэҥ киэнэ буолуо, көлөһүҥҥүн ооҕуй оҕустар апчарыйыахтара суоҕа, өйдөөтүҥ дуо? Эн миигин тоҕо оҕо курдук үөрэтэҕин? Бэҕэһээҥҥи диэри тэҥ этибит. Хамыһаар буолбутун аҕыйах хонно, бэйи тохтоо, эйигин кытта баҕас атах тэпсэн кэпсэтэр уол оҕо буолуом, оннооҕор бэдэр хараҕы кэһэппитим. Тээллэрис үлтү өһүргэнэн халҕаны хайа быраҕан таҕыста. Хара чөөчөөн кэнниттэн батыһан тахсан эйэлээхтик эттэ: «Тээллэриис, тохтуу түс, өһүргэнимэ. Эчи ыҥырарыҥ да эрдэтэ бэрт, бэйэҥ да утуйбаккын, дьону да утуппаккын, хаһан утуйар киһигиний?» Сэбиэскэй былаас туһугар утуйар уубун да умнан туран, баарбынан-суохпунан мөхсүөм. Итинник буоллаххына. Өтөр иириэҥ, үлэлиир буоллаххына үлэ, киһилии үлэлээ. Тээллэриис уларыйбытыттан хара чөө сөхтө. Урааҥхай утары көрбөтөх киһитин алҕас сирэйгэ тыаһатан баран хор бэйэтин киһинэн ааҕынар буолбут. Сиэбиттээх Сиэбиттэн бэчээти ылан хара чөөччөөн ыараҥнатта. Кини эмиэ да бу бэчээти бас билэр буолаат, уларыйда, дьону барытын үөрэтиэх, сорохторун мөҕүөх-этиэх курдук. Сонньуйаат дьиэ аанын маһынан баттатта, балачча ырааппыт тээллэрииһи үөгүлээтэ: «Тээллэриис! Тоҕо дьөлө үөгүлээтиҥ? Сүрүн наадабын умнубуппун, кэл бэттэх!» Тээллэриис сөбүлээбэтэхтии туттан тэллэҥнээн кэллэ: «Тээллэриис, мин харахпын утары көр, бэдэр харах бытыылкалаах көмүһэ бэлэхтээтэ диэн киһиргэммит үһүгүн. Көмүскүн саҥа былааска туттар. Төрүт сымыйа, дуостал сымыйа, киһиргээн сымыйалаабыппын итэҕэйэ сылдьаҕын дуо? Киһиргээбитиҥ арааһа чахчы буолуо, чэ бар. Тээллэриис киэр хайыһаат үөһэ тыынна, били бэдэр харахтан бэлэхтэппит көмүһүн хоонньугар уктан тыаҕа тахсар аартык диэки дьөгдьөрүйэн иһэн Чуохаан дьиэтин аттынан ааспыта. Өлүү быатыгар Чуохаан күүлэтин ааныгар олороро. Кинини көрөөт, хаартылыах санаата тэһэ кэйбитэ, тоҥ күөс бастыҥа буолаат ытыһын соттон хаалбыта, өтөҕүн диэки кубус-кураанах сукуҥнуу тураахтаабыта. Хабырыыс уруккутун курдук отууга хоно сылдьан от охсор, куурбут оту Ылдьааналаах мунньан бугуллаан иһэллэр. Кинилэр дьиэлэриттэн сылдьан үлэлииллэр, аҕата оҕонньор омурҕаҥҥа уолугар кэлэр, бииргэ чэйдэһэр. Биирдэ омурҕаныгар ырбаахытын устан баран курданарыгар диэри сыгынньаҕын чэйдии чэйдии олордо, түөһүгэр кыһыл көмүс сүрэҕи кылабачыйар. Оҕонньор аа-дьуо хааман кэллэ, Хабырыыс утары уруккутун уруккуттан олорор сиригэр олорунна. Эмискэ харахтара төгүрүһэн хааллылар, Хабырыыс түөһүгэр эйэҥэлиир кыһыл көмүс кэриэһи ыйда: «Бу маны, бу көмүс сүрэҕи хантан ыллыҥ?» «Кимтэн да ылбатаҕым бу миэнэ, хайдах-хайдаҕай, үчүгэйдик көрүүм эрэ» оҕонньор ыкса чугаһаан нөрүйэн кириэһи одууласта, тарбаҕынан туппахтаата: «Хараҕым иирбэт эбит, бу мин бэркэ билэр сүрэҕим Билэр буоллаххына тоҕо ыйытаҕын? Тукаам, Хабырыыс, ыйытаары ыйытабын. Бу кириэһи кимтэн ылбыккын этэ оҕус. Миэнэ онон бүтэр. Өчөһүмэ, кистээбэккэ барытын кэпсээ. Итинник буоллаҕына тугу да этиэм суоҕа. Хабырыыс силис чэйдээбэккэ, ырбааҕытын кэппэккэ, отун охсо киирдэ, тойон киһи атаҕын тумсун тонулуччу одуулаан өр олордо, ыардык үөһэ тыына дьиэлээтэ. Ити кыһыл көмүс кэриэс, аппырыыс эрэйдээх түөһүгэр элбэхтик эйэҥэлиирэ. Ити кыһыл көмүс сүрэх киниэнэ. Кинини Апырыыс өлбүтүн кэннэ тойон киһи кэриэстээн уура сылдьыбыта. Хабырыыс ампаарга умайбыт күлүн кытта кинини тимир сундукка уган ииҥҥэ көмпүтэ. Ону үчүгэйдик өйдүүр. Ол билигин хайдах күөрэйдэ? Хайдах Хабырыыс моонньугар? Эбэтэр Хабырыыс дьиҥнээх киһи буолбатаҕа буолаарай? Хайдах-хайдаҕай? Тойон киһи харааччы бутулунна, күнү быһа иһигэр ас киирбэтэ, оронугар соҕотоҕун тиэрэ түһэн сытан таҕыста. Киэһэ сүрүн түүтэ Ылдьаана отун мунньан баран Хабырыыс отуутугар таҕыста. Урут симиттэн таарыйбат этэ. Хабырыыс, эйигин аҕан ыҥыттарар. Тоҕо ыҥырар? Билбэтим хайда эрэ буолбут киһи куттаныах дьүһүннээх. Хабырыыс дьиэтигэр тахсыбыта аҕата остуолга кинини күүтэн олорор, сылгы иһин буһартарбыт, кистээн уура сылдьыбыт арыгытын биир бытыылка хлебнай водканы остуолга туруорбут, уолун дьикти баҕайытык одууласпахтаата. Хабырыыс, тукаам, эн ким да буолбутун иһин мин эйигиттэн төрүт куттаммаппын, бэйэм оҕобуттан хайдах, олор истинник кэпсэтиэх. Хабырыыс аччыктаабыт, арыгыттан аккаастанна, сылгы иһин сиэмэхтээтэ, аҕата саҥата суох хас да үрүүмкэ арыгыны кутан истэ, сокуускалаабата, куруук уолун сирэйин дьикти баҕайытык атыҥыраабыттыы кимин билэ сатыырдыы одуулаһар. Хабырыыс тулуйбата: «Тоҕо маннык одуулаһаҕын, мин дэриэтинньикпин!» Аҕата кубарыс гынна дөйбүт курдук олорбохтоото, баҕар, баҕар дэриэтинньик да буол, син биир уолум диэм, холдьоҕуом суоҕа, сордоох сорум эбит Хаар маҥан төбөтүн остуолга бүк түһэрээт оҕолуу ытаан барда, Хабырыыс итини күүппэтэҕэ, аҕатын төбөтүн имэрийбэхтээтэ: «Аҕаа, туох буоллуҥ, уурай? Эн кимҥин этиэххэр диэри уоскуйуом суоҕа. Бу туох хара накааһай? Барылара миигин, эн эмиэ Тугу да этиэм суоҕа, Хабырыыс устуулун тыастаахтык халбарытаат чуулааныгар киирэн оронугар сытта, аҕата тугу эрэ баллыгыраамахтаат им-дьим барда, эмиэ утуйаары сытта быһыылаах. Хабырыыс от охсун сылайбыта бэрт буолан кытаанахтык утуйан хаалла. Сарсыарда арааһа хойутаан уһугунна чуулаан чуолҕанын күн чаҕылхай уота тыгар, туран ааны анньыалаата, чуулаан аана таһыттан хатыылаах. «Аҕаа, тоҕо ааны хатаатыҥ, ас?» кыыһырбыттыы хаһыытаата. Хоруй суох, чахчы кыыһыран халҕаны тэбиэлээтэ, аҕата атаҕын тыаһа ыараханнык лиһиргээн кэллэ, халҕан нөҥүө сөҥ куолаһа иһилиннэ: «Хабырыыс, ити кыһыл көмүс сүрэҕи кимтэн ылбыккын этиэххэр диэри халҕаны аһыам суоҕа. Улуу өһөспөр тугу да этиэм суоҕа, хоргуйан өлүөхпэр диэри сытыам. Көҥүлүҥ, мин да өһөспүн» Аҕатын атаҕын тыаһа дьиэтигэр киирдэ, Хабырыыс оронугар төттөрү сытта: «Бу туох ньүдьү-балай дьоннорой? Бу туох хараҥа олоҕой? Маннык олоххо төһөлөөх сырдык өйдөөхтөрө өйдөрүн уота умуллубута буолуой? Тыыннара төһө эрэ тууйулунна, төһө эрэ соҕотохсуйуу, өйтөн муҥнаныы, сорун-муҥун көрдүлэр. Били саха ытык ырыаһыта Алампа үчүгэйдик тэппит эбит. Өлбүт киһи буор түгэҕэр сытарын курдук, мин төрөөбүт ийэ дойдум хамсаабат гына халыҥ хаарынан хаппахтанан сытаҕын. Өлбүт киһи буор түгэҕэр сытарын курдук. Төһөлөөх чаҕылхай улуу талааннар бу харах уутун кыраайыгар тыыннаах өлүк буолбуттара буолуой? Хабырыыс иэдэһин, иэдэһинэн хараҕын уута субуруйда. Бу кэриэтэ Быа көрдөөн долбуур үрдүн харбыалаата, хаһан эрэ долбуурга уурбут эмэгэтин булан ылла. Эмэгэт кинини хаадьылыырдыы кэтит малаҕар сирэйин хаанньаҥнатар курдук. Бу туох кырыыстаах эмэгэтэй, туох баар күүһүнэн эмэгэти чуулаан халҕаныгар бырахта. Эмэгэт халҕантан өрө тэйээт, Хабырыыһы сүүскэ сырбатта. Хабырыыс сүүһүн туттубутунан оронугар олоро түстэ. Сүүһүн саба туттан олордо, муостаҕа сытар эмэгэт диэки көрүөн да куттанна. Күүлэҕэ тээллэрий саҥата сыыбырҕаата: «Тойонуом, Хабырыыс дьиэтигэр баар дуу? Киниэхэ тоҕо наадыйдыҥ?» Бэрт кыра наадалаах этим, суох буоллаҕына кэлин, Хабырыыс ааны илигий да илигий буолла. Тээллэриис миэхэ биэрбит көмүс кириэскин киэр гын! Алҕаҥ күлүүһэ халыгыраата, аҕата ааны тилэйэ аста. Тээллэриис биэрбит эбит буолбаат, инньэ диэт Тээллэрииһи уолугуттан харбаата кырыктаахтык тииһин быыһынан эттэ: «Сип-сибилигин ити кириэһи көмүс сүрэҕи хантан ылбыккын этэ оҕус!» Тээллэриис тыына хаайтаран харан ыла-ыла ыҥырҕаата: «Тойонуом, өлөрүмэ, эн тимир сундуугу ииҥҥэ көмпүккүн көрбүтүм, кылааты көмнөҕө диэн» тойон киһи тээллэрииһи киэр аста: «Икки харахпар көстүмэ» Тээллэриис ыттан куотар куобахтыы буута быстарынан ыстанна, чуулаан айаҕар атах сыгынньах турар Хабырыыс иннигэр аҕата сөһүргэстээтэ: «Оҕом, бырастыы гын Төрдүс. Быйыл атырдьах ыйа от ыйынааҕар лаппа куйаарда. Түүн лаппа хараҥарда, атырдьах ыйын бастакы күнүгэр куйаарда, онон күһүҥҥүтэ эмиэ куйаарыа диэн Огдооччуйа эмээхсин билгэлээбитэ туолла. Атырдьах ыйын ортотугар тойон ыҥырыалар уйаларыгар мүөтү таһаллара уурайда, сибэккиттэн сибэккигэ дыыгыныы көппөт буоллулар, хараҥаччылар халлаан ньуурунан халтарыйан эрэрдии дьурулууллара эмиэ уурайда, соҕуруу сылаас сиргэ айаннаатахтара, Сарсыардааҥы сиик киһи сыгынньах атаҕын хайыы-һахха тымныынан хаарыйар буолла. Сорох ходуһалар угуттааннар кэнчээрилэрэ бэркэ бытыгыраата, хотуурунан иккиһин охсуохха сөп курдук. Хабырыыс от охсоруттан салҕаан биир ып-ыраас күн төрөөбүт алааһыгар барда. Төгүрүк көлүччэҕэ чөккөөкүлэр түһэн аһыы сылдьаллар, саҥа көппүт буоланнар тэһиитэ суохтар. Киһи баарын билэн уҥуор диэки уһуннулар. Хабырыыс төрөөбүт балаҕанын оһоҕун хоротугар эмиэ сылгы чыычааҕа чычырыптыы олороохтуур. Быйылгы оҕолоро хайыы-һахха ийэлэрин саҕа буолбуттар, күрүө тоһоҕоһугар олорон кутуруктара биир кэм титирэстииллэр. Дорооболорун саҥа дьиэ кэргэнниилэр: «Эһиги төрүү-ууһуу сылдьаргыт тоҕо үчүгэйэй? Арай мин, Хабырыыс итинник ботугураат сылгы чыычаахтарыгар сүгүрүйдэ, кинилэри кытта киһи курдук кэпсэтэ үөрэнэн хаалбыт. Сылгы чыычаахтара кинини билбит курдук сайаҕастык чырыптастылар, ийэлэрэ умсаахтыы көтөн кэлэн үрдүгэр саркынайда. Хабырыыс киниэхэ илиитинэн сапсыйда. Балаҕан иһигэр сөрүүн, көмүлүөк оһоҕу сайын устатыгар ким да оттубатах чинчилээх, оһох чанчыгар аҕыйах кураанах мас хаппыт туос сыталлар. Оһох чарапчытыгар испискэ көстөр, хайаан да оһоҕун отуннаҕына санаата сырдыа. Аҕыйах мүнүүтэнэн көмүлүөк барахсан күлэн-салан күө-дьаа буолан бараахтаата. Көмүлүөк оһох оһохтортон эрэ үөрүнньэҥ оһох. Былыргы талах олоппоһо хор билигин да баар эбит. Киниэхэ олордо, атаҕын оллоонноото, сыҥаах баттанна. Эһиэкэйдээн эрэр уолаттар кыргыттар курдук күөл араҕас кыһыл төлөннөр өгдөрүҥнөһөллөр. Ийэтэ Хараанай эмээхсин күһүн бу көлүччэҕэ тиргэ иитэн биэрбитэ. Сарсыарда Хобоону кытта иккиэн тиргэлэрин көрө киирбиттэрэ. Биир оҕонньор манна туулуур этэ, кини тыытын арыт миинэллэригэр көҥүллээбитэ. Тыынан Тиргэлэригэр устан тиийбиттэрэ, биир моонньоҕон моонньуттан иҥнэн баран тыыннаах олороро, таба туттарбакка холоруктаабыта, нэһиилэ тутан туһаҕыттан араарбыттара, тыыннаахтыы балаҕаннарыгар таһаарбыттара. Ийэлэрэ үөрэн эккирээмэхтээбитэ, оҕолорун кэтэхтэриттэн биир-биир сыып гына сыллаталаан ылбыта. Оҕолор бу маҥнайгы бултара этэ, кус этин сиэхтэрин олус баҕараллара, моонньоҕоннорун моонньун булгу эрийиэхтэрин эмиэ да аһыналлара. Хайыахтарай, халҕаны сабан баран Кустарын муостаҕа олордубуттара, моонньоҕон тугу эрэ толкуйдаабыттыы олорбохтоот, хааман доодоҥнообута. Оҕолор күлсэн чачыгыраспыттара. Кус куттаммыттыы эргим-ургум көрбүтэ, төп-төгүрүк хап-хара харахтарынан ааттаһар, көрдөһөр курдук этилэр. Ама маннык барахсаны моонньун эрийээт, түүтүн үргээн, эттээн буһаран сиэн кэбиһиэхтэрэ дуо? Хабыас балаҕан аанын тэрэйэ аспыта моонньоҕон өрө көтөн, күөдэллэнээт, аһаҕас аанынан таһырдьа сарыкынайбыта. Бары кинини батыһан сырсан тахсыбыттара. Моонньоҕонноро көлүйэни үрдүнэн куһугуруу көтө турбута. Хобо хомойон ытаабыта, ийэлэрэ куһаахан буолбута. Онтон бэттэх ийэлэрэ тиргэтин бэйэтэ көрөр идэлэммитэ. Сарсыарда аайы биирдии куһу таһаарара, ону миининэ, мииннээн сииллэрэ, кус саамай сымнаҕас, минньигэс миэстэтин бэйэ-бэйэлэригэр сыҥалаһаллара. Хомурҕанын уҥуоҕунан маамык тардыһаллара. Биирдэ хоболорун уратытык маамыктаспыттара, хобоолуун. Хабыас сүүйтэрдэҕинэ хобооҕо улаатан баран маҥан солко былааччыйа атыылаһан биэриэхтээҕэ. Хайаан да тунал маҥан былааччыйаны. Хабыас соруйан сүүйтэрбитэ. Ол сүүйтэриитин билиҥҥэ диэри төлүү илик эбит. Хайаан да төлөөтөҕүнэ сатанар. Хобоо, Хобороос, билигин кини ханнаный? Тэлгэһэҕэ тиэтэйбит атах тыаһаата кини буолуо дуо? Ыксаабыт уолуйбут сирэйдээх Ылдьаана аһаҕас аанынан өҥөйдө. Хабырыыс алдьархай буолла, күрүө оҕус! Туох алдьархайа буолла, тоҕо күрүүбүн? Саҥа былааһы суулларбыттар, урукку былаас олохтоммут, куораттан аттаах милииссийэлэр тахсыбыттар, эйигин көрдүүллэр. Кинилэри Сиидэркэ суруксут баһылыктыы сылдьар. Эн аҕаҕын Ылдьааны ситэ эппэккэ ытамньыйда, Хабырыыс уолуйан хаалла, сэбиэскэй былаас аҕыйах хоноот хайдах сууллуой, кини бүгүн Россияҕа туругурбута эбээт. Кинини кимнээх суулларыахтарай? Ылдьаана куттаммыттыы сүрдээх сымыйа буолбатах быһыылаах. Дьиэҕэр төннүмэ, Сиидэркэ сиэ, төрүт кыыллыйбыт, Куоракка туох буолбутуй иһиттиҥ дуо? Киһи бөҕөнү хаайан эрэллэр үһү, куораттаама, ханна эрэ тыаҕа саас, маҥнайгы омуннара аастаҕына, баҕар, сымныахтара. Хабырыыс толкуйдуу түһэн баран, сиһинэн Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ барда. Огдооччуйа ынаҕыныы сылдьар тиэргэҥҥэ били хотуурга быстыбыт Уоһук оҕонньор чууркаҕа олорор. Эҥил баһын куобах эттириитинэн саба баайбыттар Хабырыыс тоҕо кэлбитин кэпсээтэ. Дьэ куһаҕан сурах, Сиидэркэ сирин Былдьаппыт кыһыытын-абатын биһигинэн таһаарара буолуо, мин эмиэ ханна эмэ сыстахпына сатанар, Огдооччуйа эмээхсин сүбэлээтэ. Оҕобуттан тугу кистиэмий, били тайҕа бокуонньуктуу оттуу сылдьыбыт от үрэххитигэр бу оҕонньордуун тахсыҥ, онно Хобороос кэргэнин кыһалҕаны кытта оттуу сылдьаллар. Кыһалҕа миигин тыллаан биэриэ. Кыһалҕа төһө да ойуунун иһин оннук куһаҕан киһи буолбатах, тыллыа суоҕа, мин эрэнэбин. Хабырыыс улахан толкуйга түстэ, тиһэҕэр маннык быһаарынна: куоракка хайаан да киирэ сылдьыахтаах, онно доҕорун Староверовы көрсүө, кинилиин сүбэлэһиэ. Бу сылларга кинини кытта сүбэлэһэ үөрэммитэ бэрт. Кини бу буолбут быһыыны-майгыны үчүгэйдик билэрэ, өйдүүрэ, өйдүүрэ буолуохтаах. Огдоочуйаттан ат уларсан Хабырыыс киэһэлик куораттаата. Кини суоттааһынынан куоракка олус эрдэ дьон утуйа сыттахтарына тиийиэхтээх. Тойон киһи саалатыгар соҕотоҕун олордоҕуна, Сиидэркэ Һуруксут үс саалаах киһини батыһыннарбытынан киирэн кэллэ. «Бассабыык аҕата баар эбиккин дуу, саҥа былааска бастыын атыыламмыт оҕонньор тугу кэпсиигин? Мин бастаах буолан атыылаатаҕым, эн атыылыырыҥ да туох да суох, санныгар кубус кураанах. Атыыламмыт былааһыҥ суулунна, эн эмиэ суулун. Сиидэркэ маҕайа түһээт оҕонньор олорор устуулун тиэрэ тэптэ. Оҕонньор устуулун кытта муостаҕа таралыйда, үйэтигэр итинник атаҕастамматах ытык кырдьаҕас абарыы бөҕөнө барда, түөрт атах буолан остуолтан тардыһан туран Сиидэркэни сирэйгэ силлээтэ. Сиидэркэ быдьардык үөхсээт, далайан эрдэҕинэ биир аргыһа илиитигэр түстэ. Саатаммат, маннык ытык кырдьаҕаһы уруккута кулуба этэ дии. Уруккута оннук билигин бассабыык аҕата. Мин киһини төрөппүтүм. Онон киэн туттабын. Уолуҥ ханна барбытай этэ тарт. Эн ииҥҥин хаһа сылдьар, дириҥник хаһар. Уола көстүөр диэри чуулааҥҥа хаайыҥ. Икки киһи оҕонньору икки окумалыттан ылан соһон кэриэтэ илдьэн чуулааҥҥа умса астылар. Чуулаан аанын таһыттан хатаатылар, бэйэлэрэ ханна эрэ бардылар. Тойон киһи туохха эрэ үктэнэн Халтарыйан умса барда, хата тугун да улаханнык дэлби түспэтэ, туохтан халты тэриммитин билээри муостаны төҥкөйөн одууласта, муостаҕа манаҕас сирэйдээх мас эмэгэт сыта. Тыый! Хантан кэллэҕэй? Оҕонньор эмэгэти ылан балачча өр одууласта, эмэгэт киниэхэ үөннээхтик имнэнэргэ дылы гынна. Бу баҕайы иччилээх дуу, оннооҕор буолуохтан куттамматаҕым. Эн баҕас миигин куттаабат инигин. Итинник санаат эмэгэти орон анныгар талыр гына бырахта, бэйэтэ ороҥҥо тиэрэ түстэ. Оҕом Хабырыыс ити илиэһэйдэр илиилэригэр түбэспэтэр ханнык уоһун иһигэр ботугураата. Сиидэркэлээх хара чөөчөөн оттуу сылдьар сиригэр түөрт атынан ойутан кэллилэр. Кинилэри хара чөөчөөн чарапчыланан одуулуу одуулаан турда. Тириппит аттарын ойуур саҕатыгар баайталаан баран сааларын сүкпүтүнэн ходуһаҕа ыадалдьыһан киирдилэр. Хара чөөчөөн кимнээхтэрин дьэ эрэйдэ хотуурун өрө уунна. «Чугаһаамаан!» Сиидэркэ быарын харбанаат чохчоо-чохчоо күлэн кыыкынаата: «Бу хара чөөчөөн бассабыык бэрдэ акаарытын көр, акаары да буолан бүгүн-сарсын эстээри сылдьар бассабыыктары кыттыһар буоллаҕа. Хара быарга түһэрэ иликпитинэ хотуургун бырах!» Төрдүөн хара чөөчөөнү кыҥаатылар, хара чөөчөөн саараҥнаат хотуурун ыраах илиттэ: «Икки илиигин өрө уун!» Хайыай илиилэрин өрө уунна, Сиидэркэ акыҥнаан кэлэн саа луоһунан кинини түөскэ хаайда. Хара Чөөчөөн түөһүн харбанаат өкчөс гынна, хас да саалар тимирдэрэ кинини кини көхсүгэр кэтэҕэр ыаллаатылар. Окко умса баран түстэ, Сиидэркэ тула көтө сылдьан тибиэлээтэ, бүөргэ-быарга түбэһиннэрэ сатыыр. Хара Чөөчөөн ыстаанын сиэбиттэн бэчээтэ быкта. Ону Сиидэркэ сулбу тардан ылла, ырдьах гынна. «Хамыһаар бэчээтэ кыһыл буолбатах эбит дии, төлөҥҥө туттахха кытаран тахсыа, оччоҕо бэчээттээн боруобалаан көрүллүө, уотта оттуҥ Икки киһи онтон-мантан мас булан чөмөхтөөтүлэр, уот отуннулар, төлөн лаппа күөдьүйүөр диэри хара чөөчөөнү умса сытыан икки илиитин кэдэрги кэлгийдилэр. Сиидэргэ һуруксут бэчээти уокка һырайда, бэчээт кытаран эрдэҕинэ хаһыытаата: «Нохолоор, хамыһаар бэчээтэ кытарда, баттаҕыттан чолоччу тардыҥ» Биир модьу киһи ымаҥныы-ымаҥныы хара чөөчөөнү кэтэҕин аһыттан хантаччы тарта, Сиидэркэ кытарбыт бэчээти чөөчөөн сордоох сүүһүгэр сыһыары тутта. Кэриэрбит эт сыта таныыларын кычыгылатта, хайалара эрэ ытырдан тоҕо барда. Чөөчөөн тииһин хабырына-хабырына өрө мөхсө сатаата. «Хайа хамыһаар, тоҕо тиискин хабырынаҕын? Бэйэҥ бэчээккин бэйэҥ сүүскэр уурарбын куһаҕан үһү дуо? Сүүһүгэр бэчээттээх хамыһаар эн эрэ буолуоҥ. Кини эрэ буолуо суоҕа, барыларын сүүстэригэр кытарбыт тимиринэн бэчээт уурталыахпыт, модьу киһи күлэн көөҕүнээтэ. Бу дьиккэри манна дьууктаан кэбиһэбит дуу? Моонньуттан быалаан ат кутугар баайыахха, мин арыылаахпын кини былдьаан ылбыта, онно илдьиэххэ. Хара чөөчөөнү туруоран саа уоһунан дьөлүтэ анньа-анньа аттарга тириэртилэр, хатыс быаны туһахтыы баайаат, моонньугар кэтэртилэр уонна биир сиэр ат кутуругар холбоотулар. Аттарын сиэллэрин сикситтилэр, хара чөөчөөн соһуллумаары сиэлэн хонойоохтоото. Кытарбыт бэчээттэнэн быһа сиэтиллибит сүүһүттэн хааннаах симэһин субуруйан хараҕар киирдэ, хараҕа аһыйан быһа симтэ, силистэн иҥнэн умса хоруйда, ат соһуйан туора ходьоруйда, миинэн иһэр модьу киһи охто сыста, кэннин хайыһаат нагаайканан хара чөөччөөнү сирэйин туора курбулаата, хара ыт хамыһаар, соруйан иҥнибитэ буолан киһини Ити үөнүгэр гынар, кэһэтэн биэриэххэ, Сиидэркэ кэнниттэн батыччахтаан кэлэн саатын луоһунан кэтэххэ сырбаталаата, сис суола элбэх да мутуктаах, элбэх да иһилистээх буолар эбит. Хара Чөөчөөн онтон иҥнэн охтумаары кэтэнэ-манана хатаахтыыр, сыгынньах атахтара хаан билик буоллулар. Арыылаахха Ордьунумаан эмээхсинэ хас да дьахтардыын от мунньа тураллар, хара чөөчөөнү ходуһа ортотугар тохтоттулар, эмээхсини уонна дьахталлары саанан үүрэн аҕаллылар. Сиидэркэ өттүк баттанна, «Хамыһаар, хара чөөчөөн мин сирбин былдьаан ылан эһиэхэ биэрбитэ. Ол өҥөтүгэр кини хайдах өлөрүн илэ хараххытынан көрүҥ. Былдьаабыт ходуһатын ортотугар көмүллүө, бассабыык баранаак туруоҥ дуо, бэйэҥ ииҥҥин бэйэҥ тарбаххынан хаһан, эйиэхэ иин хаһан эрэйдэннэхпит дуо? Ылыҥ, илиитин сүөрүҥ. Модьу киһи чөөччөөн кэдирги кэлгэтиллибит илиилэрин босхолоото, хара чөөччөөн күүһүн түмэн мичээрдээтэ. Эһиэхэ иимин хастарыам кэриэтэ бэйэм хаспытым, чахчы ордук, сааһым тухары кими да көлөһүннээбэтэҕим. Чөөчөөн аттаан туран тарбахтарынан буору хаһан барда. Тиэтэйбэхтээ, эйигин күтэн туруохпут дуо? Сиидэргэ ортоодоото. Бэйэ тохтоо, эн ииниҥ буолбатах, бэйэм ииммин үчүгэйдик хастыам. Хара чөөчөөн тыҥырахтарын хоҥнон ытыһын толору хаан буолла. Хааннаах буору ытыһын ытыһан ылла уонна убураата: «Ии, ийэм буорум, мин эйиэхэ элбэх көлөһүммүн тохпутум. Эн биһиэнэ буоларыҥ туһугар олоруохпун, күөн көрсүөхпүн баҕарарым. Быраһаай, Ити буорга тугу ботугуруугун, эн хааҥҥар буламмыт буор хайдах өҥнөөх эбитий көрдөр эрэ, Сиидэркэ аттаан турар чөөчөөҥҥө төҥкөйдө. Маннык өҥнөөх, чөөчөөн кылана түһээт хара буору Сиидэркэ сирэйигэр саба ыста уонна иннин хоту ыстанна. Сиидэркэ сирэйин саба туттан Турбахтаата, атастара уолуйан даллаһан турдулар, хара чөөчөөн ойуур саҕатыгар тиийэн эрдэҕинэ саалаахтарын дьэ өйдөөн, ытаары кыҥаатылар. Ордьонумаан эмээхсин сарылыы түһээт Сиидэркэ саатын сулбу тардан ылла, саалаах дьоннор диэки туһаайда: «Ытан көрүҥ эрэ, бэйэҕитин!» «Бээ-бээ, бу эмээххин туох буоллуҥ?» Сиидэркэ кэннинэн чинэрийдэ, саалаахтар эмиэ чугуруҥнастылар. «Дьахталлар, тугу көрөн тураҕытый? Атырдьаҕынан Эмээхсин часкыйар курдук хаһыытаата, дьахталлар сүгэн турар кыраабылларынан атырдьаҕынан саалаах дьоннору дугдуруйдулар. Саалаахтар дьахталлары ытыалыахтарын дьулайдылар. «Эмээхсиэн, саабын аҕал!» Сиидэркэ ааттаһардыы эттэ. «Биэрэн бэрт, чугаһыаҥ да тардан кэбиһиэм». Эмээхсин Сиидэркэ хара быарын диэки саанан туһаайда. «Иитиилээх сэрэн! Киэр буол! Ити ыныр ытырыгыттаргын илдьэ бар. Барыаҕыҥ, хара чөөчөөнү син биир ситиэхпит, Сиидэркэ кэннинэн чугуруҥнаат баайыллан турар аттар диэки акыҥнаата, саалаахтар кинини батыстылар. Абааһы эмээхсинэ, дьууктаан кэбиспэккэ Эмээхсини кытта сэриилэһиэхпит дуо, сүрэ да бэрт, саалаахтар аттарын үрдүгэр түһэн ханна эрэ сиэллэрэн хааллылар. Ордьонумаан эмээхсинэ тутан турар саатын сиргэ быраҕаат сүрэҕин харбанна. Һуу, үрэҕим аҕай! Дьахталлар кинини окко сытыардылар, ырбаахытын уолугун төлөрүттүлэр. Эмээхсин уһуутуу-уһуутуу окко төкүнүйдэ, энэлийэн ытыы-ытыы мэнэрийэн эрэрдии сыҥалыйда. Улуу ойуун оҕонньорум Ордьонумаан обургу былыр уот иннигэр барыаран олорон көрүү-көрүүлэнэн сөҥөдүйэр буоларыҥ. Үйэ уларыйыытыгар бэстилиэнэй тыһыынча кэлиитигэр дьон быһыыта-таһаата быыппастыа, кэдэрги кэмэлдьилэниэ, торҕон бөрө курдук ырдьыгыныы-ырдьыгыныы хабарҕаланан хадьырыһыахтара, сылаас хааннарын исиһиэхтэрэ, очоҕосторун маска эрийсиэхтэрэ диир буоларыҥ. Ол күн хаан кэллэҕэ, сордоохтор сорбут эбилиннэҕэ, эрэйдээхтэр эрэйбит элбээтэҕэ. Хараҕын үрдүнэн араҕас мэҥнээх хара ыт буолаҥҥын тоҕо сүүрэн кэлбэккин, илэ сүүрэ сылдьар илиэһэйдэри ситэн ылан тоҕо өһүөннээхтик үрбэккиний? Эмээхсин өрүтэ мэҥийбэхтээн налыс гынна. Дьахталлар өлөрдүү куттанан кини аттыгар ытаһа олордулар, эмээхсин хаар маҥан баттаҕын киэр садьыйбахтаат өндөйдө. Дьахталлар сарылаһан бүтүҥ, Сиидэркэ суруксут миигиттэн туохпун сиир үһүө, бэйэбин сиэн иһин дар уҥуох сордоохпун, ыйыстаары туран хаалыы ыйыстаары харан хаалыа, ити сааны уокка быраҕын. Кэбис, Сиидэркэ эттээх хааммытыттан иэстэ. Куттанар буоллаххытына мин бэйэм эмээхсин айаккалыы-айаккалыы турда. Умуллубут уокка хаппыт оту бырахта, төлөн багдас гынна эмээхсин Сиидэркэттэн сыыһа туттарбыт сынтараалкатын онно бырахта. Саа эргэрбит маһын төлөн хабан ылла, тимирин салаамахтаата, эмискэ саа эстэн тоҕо барда. Дьахталлар сарылаһа түһээт ойуур диэки сырыстылар. Эмээхсин окко олоро түстэ, кумааҕы Быыс хаппыт окко таммалаата, от умайан күлүбүрээтэ, эмээхсин аттыы сылдьан уоту сыгынньах илиитинэн сабыта туппахтаата, өй булан, олооччутун уһулаат сабаата, хата тыала суох буолан уот сотору умулунна. Эмээхсин уокка сиэппит бакыр тарбахтарын айаҕар батары биэрдэ, абатыттан кыбдьыгырыы-кыбдьыгырыы умайан эрэр мастаах саа үрдүгэр куурбут маһы онтон-мантан хомуйан чохчолоото, саа тимирэ эрэ хаалыар диэри көрөн турда, тимирин күлүнэн саба көмнө, үрдүгэр хасса да иһиллээтэ. Сиидэркэлээх хара чөөччөөнү булбакка киэһэлик тойон киһи дьиэтигэр кэллилэр. Күүтэн аллыбыт аттарын сэргэҕэ баайталаат, күүгэн аллыбыт аттарын сэргэҕэ баайталаат дьиэҕэ киирдилэр. Сиидэркэ чуулаан аанын иннигэр тохтоон иһиллээтэ, оҕонньор халҕан нөҥүө сөтөлүннэ. Бассабыык аҕата итиннэ улаатымсыйан түөскэр силлэнэ сытаҕын дуо? Сиидэркэ көбүөхтээтэ. Халҕан нөҥүө оҕонньор холкутук эттэ: «Түөкүнүнэн аатырбыт тыһаҕас уола Сиидэркэ эн кубарыйа куурбут сирэйгэр силлиирим оннугар түөспэр силлэнэ сытарбыттан хомойуу бөҕөнү хомойо сытабын. Кулгуйа сыппыккын сөпкүн көрүллүө, кулуба тойон диэм суоҕа». Сиидэркэ чуулаан күлүүһүн арыйда, халҕаны тилэ баттаата, тойон киһи кыһалҕата суох сыттыкка кэтэҕиттэн тардыстан сытар. Сиидэркэ киниэхэ чугаһыан дьулайда, тэйиччи туран Силэ бырдьаҥалыы-бырдаҥалыы кыыкынаата, дэриэтинньик буолбут уолуҥ ханнаный? Орон анныгар сытар, үчүгэйдик көрдөө, Сиидэркэ өс киирбэх орон аннын көрүтэлээтэ туох да көстүбэт, баҕар чахчы орон анныгар сыспыта буолуо диэн санаа өйүгэр охсулунна. Сэрэнэ-сэрэнэ модьоҕону атыллаата, орон аннын өҥөйдө, мас эмэгэти харбаан ылла. Хараҕын тиэрэ-маары көрүтэлээтэ, эмэгэти эргим-ургум тутта. Дэриэтинньик уолуҥ чахчы абааһы кубулуна сылдьар эбит. Көрбөккүт дуо, мас эмэгэккэ кубулуйбут. Күүлэҕэ үмүөрүспүт атастарыгар эмэгэти көрдөрдө, эмэгэт киниэхэ имнэнэргэ дылы гынна. Сиидэркэ эмэгэти төлө тутта, муостаҕа талыгыр гына түспүт эмэгэти тойон киһи харбаан ылаат, Сиидэркэни оройго сырбатта, Сиидэркэ куһаҕаннык орулаат охтон түстэ. Тарбыйах уола борооскуну сүүһүн оҕустум. Тойон киһи уҥа илиитигэр бобо туппут эмэгэтин ыараҥнатта: «Хор мантан киил мас эбит. Дөйдөҕө буолуо, Сиидэркэ дөйөн сыппахтаах оройун саба туттубутунан тобуктаата, күлээри ыгыллаҥныы ыгыллаҥнаһа турар атастарыгар үөгүлээтэ: «Тугун аппаһан тураҕытый, тиэргэҥҥэ соһон таһаарыҥ!» Икки киһи оҕонньору тиэргэҥҥэ соһон таһаардылар, оҕонньор утарыласпата даҕаны, бобо туппут эмэгэтин хаҥас ытыһынан имэрийдэ: «Хор бу мал туһалаата» Сиидэркэ оройун имэринэ-имэринэ кинини өһүөннээхтик көрөн турбута ити тыллартан уот ыстаммыт буорахтаах бааҥкатыныы дэлби барда, сирэйин түртэҥнэтээт аттыгар турар модьу киһиттэн бэрдээнин сулбу тардан ылла, кулуба диэки туһаайаат чыыбыһын тардан кэбистэ. Саа тыаһа дэлби барда, тойон киһи иһин түгэҕин харбанна, бобо туппут мас эмэгэтин ыһыктыбата, тарбахтарын быыһынан хаан сыыйылынна, эмэгэт малаҕар сирэйигэр ыһылынна. Оҕонньор өкчөччү туттаат, Сиидэркэ диэки атыллаата, Сиидэркэ сарылыы түһээт атастарын кэннилэригэр сөрүөһүннэ. Тойон киһи икки дьабадьытыттан эмиэ хаан сыыйылынна. Сиидэркэ, эн миигин сиэтиҥ, Ньукуу атыыһыты мин иннибэр уктубутум, эйигин мин уолум анныгар баттаатыҥ, бу эмэгэт мин кырыыспын иһиттин. Модьу киһи кэннигэр титирэстии турар сиидэркэни охсуохтуу хаан-билик буолбут эмэгэти бобо туппут илиитинэн өрө уунна. Оҕонньор бүтэҥитик ынчыктаата, тобуктуу түстэ, муннуттан айаҕыттан хаана сыыйыллан да сыыйылын буолла, харахтара өлөн эрэр хотой хараҕыныы эрилистилэр. Ынырык суолу оҥорбуттарын дьэ билэн, саалаах дьон аттарын үрдүгэр түһээт, куорат диэки сиэллэрдилэр. Сиидэркэ сап-салыбырас буолбут илиитинэн сэргэҕэ баайбыт тэһиинин сатаан сүөрбэккэ сордонно, дьонноро ырааппыттарын көрөн ордук ыгылыйда, ытамньыйбыт куолаһынан кыыкынаата: «Хара ыттар, куотумаҥ! Бу абааһы оҕонньорго миигин тыыннаахтыы сиэттэрээри соҕотохтуу хааллардыгыт дуо?» Ыксаан, тэһиини быһаҕынан быһа сотто, ата хаһыҥыраат туора ойдо, сыыһа-халты харбатан тиэргэн таһыгар ыстанна, куһаҕаннык тыбыыра-тыбыыра куораттыыр суолун бөтөрөҥнөөтө. Сиидэркэ тобуктаан турар оҕонньору көрө түһээт, кыланна уонна сэргэ кэннигэр сөрүөһүннэ. Тойон киһи иһин түгэҕиттэн хаана саккырыы-саккырыы аттаата уонна Сиидэркэ диэки үҥүөхтээтэ. Сиидэркэ быһахтаах илиитин өрө уунна, төрүт атын куолаһынан орулуур кэриэтэ хаһыытаата: «Чугаһаама!» Тойон киһи үнүөхтээн сэргэҕэ тиийдэ, хаан-билик буолбут хаҥас илиитин сэргэтиттэн тардыстан тура сатаата, Сиидэркэ быһаҕынан тоҕо эрэ сэргэни кэй да кэй буолла, өйүттэн тахса куттанан бабыгырыы түһээт, бэйэтин хара быарга анньынна, кыланаат быһаҕа быһаҕы киэр илгэн кэбистэ, иһин харбаммытынан куораттыыр аартык диэки тэбиннэ. Хара дьиэттэн кырдьаҕас ыт сүүрэн таҕыста, иччитин билэн эккэлии иһэн, ыйылыы түһээт кудуурун кутуругун купчутан дьиэҕэ иккиһин дьылыс гынна. Тойон киһи иһин түгэҕиттэн ыардык ынчыктыы-ынчыктыы сэргэтиттэн икки илиитинэн тардыстан нэһиилэ туран кэллэ, хаана сэргэҕэ биһилиннэ. Сэргэ төрдүгэр төлө ыһыктыбыт мас эмэгэтин малаҕар сирэйэ хаан-билик буола сытар. Хайдах куруук арахпат эмэгэтий, оҕонньор хаана эмэгэккэ саккырыыр, эмэгэт дуоһуйан хараҕын быһыта симпэхтии-симпэхтии хааны ыймахтыыр курдук. Тойон киһи икки илиитинэн кытаанахтык сэргэтин ыга кууста, тымныйан эрэр уоһунан хаста да убураан ылла: «Апырыыс, аппырыыс, мин эйиэхэ бардым» сэргэтин хам кууспутунан ньыкыйан барда. Хамначчыттар киэһэ боруҥуйга үлэлэриттэн кэлбиттэрэ, тойонноро сэргэтин хам кууспутунан сөһүргэстээн турара хайыы-хахха көһүйэн хаалбыт этэ. Ылдьаана ону көрөөт уҥан түспүтэ, хаан-билик буолбут сэргэни хам кууспутунан өлбүт иччитинээҕэр иччинээҕэр көрүөххэ ордук ынырыга. Бэһис Хабырыыс куоракка күн тахсыыта тиийдэ, сэрэнэн Даайа эмээхсин аанын тоҥсуйда, Даайа маҥнай ааны сэгэтэн көрдө, үөрэ түстэ: «Баһылай эйигин олус күүтэр, хата кэллиҥ». Саалаттан хара тирии сонун бүрүнэн Василий Иванович таҕыста. Ыгыта куустустулар, Староверов улаханнык илистибит дьүһүннээх аанньа утуйбакка харахтара кытарбыттар. «Дорогой Гаврош, балаһыанньа куһаҕан, хаһааҥҥытааҕар да куһаҕан. Сибииргэ бүгүн бүтүннүүтүгэр үрүҥ суоластар хаһаайыннаан эрэллэр. Япония адьырҕатын көмөтүнэн Дальнай Востокка Семенов диэн ииримтийбит атамаан илбиһирэн эрэр. Онон туһанан Лена сүнньүгэр үрүҥ офицердар илэ сүүрдүлэр. Усть-Кут, Киренскэй, Мача, Витим кинилэр хааннаах тиҥилэхтэрин анныгар. Рыдзинскай этэрээтэ ол үөр бөрөлөртөн Лена сүнньүн ыраастыы Иркутскайы босхолуу төннүбүт. Якутскайдааҕы Совдеп бары састааба бу Бүлүүнэн үөһэ ааста, онтон Енисейгэ түһэн Урал кэтэҕэр Советскай Россияҕа барар былааннаахтар. Бу күннэргэ манна элбэх сүбэлэһии буолла, былааннар хайдыстылар. Мин соҕотоҕун бу куоракка хаалан эрэргэ быһаарыммытым, кистээбэккэ эттэххэ, эйигин соҕотохтуу хаалларыахпын суобаһым көҥүллээбэтэҕэ. Василий Иванович иккиэн бииргэ өлүүгэ өлүөхпүт. Мин эйигин кыттабын. Махтанабын. Кыайыы-хотуу кэмигэр кыайбыттарга ким барыта кыттыан сөп, онтон кыайтарыы, хотторуу, чугуйуу кэмигэр биһиги дьыалабытыгар саамай бэриниилээхтэр эрэ кэккэбитигэр хаалаллар. Друг мой, мин эйигиттэн тугу да кистээбэппин, биһигини элбэх күүтүллүбэтэх иэдээннэр, алдьархайдар күүтэллэр, тыыннаах ордорбут да баһа биллибэт. Эн баҕар дойдугар тахсан, аҕаҕын кытта олорбутуҥ ордук буолаарай, эйигин тыытыахтара суоҕа, доппуруостуу түһээт босхолуохтара, эн кулуба уолуннаҕын эбээт. Василий Иванович бу түгэҥҥэ бу чааска мин дьиҥнээх большевик курдук сананабын, аны миэхэ атын суол суох. Староверов Хабырыыһы чочумча тургута одуулаһаат, өссө төгүл ыга куста. Миигин хайаары көрдүү сылдьаллар. Бэҕэһээ түүн манна кэлэ сылдьыбыттар. Атын ыалга хонон быыһанным. Манна хараҥаҕа саһан кэлбитим. Бу куоракка хааларым сатаммат. Мин дойдубар от үрэх диэн түҥкэтэх кырыы сиргэ онуоха-маныаха диэри саһыах. Онно биһиги билэр киһибит баар. Ол кимий? Хобороос, кэргэнин кыһалҕа ойууну кытта онно оттууллар. Мин кинилэри кытта истиҥник кэпсэтиэхпин олус баҕарабын. Баҕар, харахтарын аһыам, оччоҕо бириэмэни көдьүүһэ суох сүтэрбэтэх курдук сананыам. Биһиги ханна баҕарар киһи өйүн-санаатын сүрэҕин иһин охсуһабыт. Куорат ыаллара уһукта иликтэринэ бара охсуох, мүнүүтэни да хойутуурбут кутталлаах. Бэрт түргэнник чэйдээт, биир аты мэҥэстэннэр куораты хааллардылар. Даайа эмээхсин иккиэннэрин алҕаата, Староверовка былыргы улахан баҕайы үрүҥ көмүс кириэһи моонньугар ииллэ. Староверов ылымаары аккаастанан көрдө. Баһылай бу кириэс таптыыр аҕам бокуонньук киэнэ кинини саамай ытыктыыр киһибэр эйиэхэ бэлэхтиибин. Эн хайдах эрэ мин аҕабын санатаҕын. Кини курдук олус чиэһинэйгин, олус үтүө санаалааххын. Итини кэтэ сырыт. Эйигин алдьархайтан, өлүүттэн араҥаччылаатын. Староверов күн санаалаах эмээхсини ийэтин курдук иэдэһиттэн уораан ылбыта. Мин төрөппүт ийэбин көрбөтөҕүм сүүрбэччэ сыл буолла, көрүөхпүн олус баҕарабын. Бука кырдьан буорайбыта буолуо, саатар биирдэ моонньуттан кууһан ылларбын дьоллоох курдук сананыам этэ. Билсэр кыыһым эргэ тахсыбыта. Ийэбиттэн ураты хаан-уруу киһим ким да суох, Староверов санньыардык кэпсии истэ. Дойдубун ахтарым бэрт. Төрөөбүт дойду ахтылҕана туохтааҕар да күүстээх. Кини эмтэммэт ыарыы. Төрөөбүт дойдуттан ыраата, тэлэһийэ сылдьан өлөр туохтааҕар да хобдох. Киһи уҥуоҕа төрөөбүт төрүт буоругар көмүллүөх тустаах. Ол кэһиллибэт кэс үгэс. Мин былырыын Якутскайтан Покровскайынан аатырар Лена остуолбаларыгар диэри оҥочонон уста сылдьыбытым. Остоолболор аттыларыгар ардахха баттатан таас хайа сирэйигэр уу хаспыт холлоҕоһо баарын булан тохтообутум. Ол холлоҕос иэдэһигэр хара кыраасканан суруллубут сурук баара. Уолчааныам, өллөхпүнэ мин хоруоппун бу манна уураар, бу дойдуну, бу улуу өрүһү иккис төрөөбүт дойдум курдук таптаатым. Ити сурук анныгар остуол сирэйин курдук тааска хоруоп турара. Кыра уолчаан хоруобунуу дьоҕус этэ. Хоруоп хаппаҕын кимнээх эрэ арыйбыт этилэр, хоруопка оҕо буолбатах улахан киһи уҥуоҕун дьардьамата сытара. Мин Интэриэһиргээн олохтоохтортон ыйыталаспытым, биир кырдьаҕас балыксыт миэхэ манныгы кэпсээбитэ: «Бу мин доҕорум Савелий диэн старовер хоруоба, олус сэмэй, чэнчис, нуучча оҕонньоро старовердары кытта көскө кэлэн иһэн бу сири таптаан соҕотоҕун манна түһэн хаалбыта. Кини биһикки доҕордоспуппут, бу мантан чугас Өлүөнэҕэ түһэр синньигэс үрэххэ балыктыырбыт. Иккиэн кыракый балаҕаҥҥа дьукаах олорбуппут. Савелий олус Таҥараһыт этэ, таҥара киһи дууһатыгар баар, онон таҥара эрэ дьиэтигэр буолбатах, ханна баҕарар таҥараҕа үҥэр сөп диирэ. Сарсыарда күнүс киэһэ хайаан да сөһүргэстээн олорон таҥараҕа үҥэрэ, былыргы малыыппалары ааҕара, билиҥҥи аҕабыттары, архыырыйдары барыларын мөҥүттэрэ, үөҕэрэ, итэҕэли киртитэллэр, көмүскэ үрдүк солоҕо атыылаатылар, святой дьыаланы быртахтаатылар диирэ. Дойдутун олус ахтара, түүн кистээн ытыыра, күн аайы кууран-хатан барбыта. Өлөрүм чугаһаата, уҥуохпун дойдум буоругар көмөрүгэр көрдөһөн уолбар суруйуом диэн биирдэ эппитэ. Хас да түүн утуйбакка толкуйдаан уолугар кылгас суругу суруйбута. Туох диэн суруйбутун таҥара бэйэтэ билэр. Биирдэ эн курдук ардахха баттатан ити эн кирийбит таас холлоҕоскор уот оттунан хоммуппут. Онтон бэттэх оҕонньор куруук онно уот оттон чэйдэнэрин таптыыр буолбута, кутаа уот аттыгар олорон Улуу Өлүөнэ эбэ хотуну өр да өр таптаан одуулуура, онно олорон арыт күн тахсарын күүтэрэ, сүрэҕинэн соһуччу өлбүтэ. Кыһын балыктыыр үрэҕин үрдүгэр көмпүтүм, сайыныгар соҕурууттан уола кэлбитэ, аҕатын кэриэһин толорон уҥуоҕун төрөөбүт дойдутугар илдьэн көмөр санаалааҕа. Дьэ күүстээх санаалаах киһи эбит этэ. Аҕатын хоруобун Хостообута, илдьэ барарыгар табыгастаах буоллун диэн дьоҕус хоруобу оҥорбута, аҕатын уҥуоҕун онно сатабыллаахтык батаран симпитэ. Хоруобу кыбынан соҕуруу ааһар борохуоту күүтээри ити тааска холлоҕоско тохтообута, аҕата тааска хоруйбут кэриэс тылларын түбэһэ көрбүтэ, ытыы-ытыы аҕатын хоруобун убураабыта уонна үйэлээх сааска итиннэ хаалларбыта. Саас маҥнайгы ньургуһуннары хомуйан доҕорум хоруобун үөһээ уурабын. Кырдьаҕас саха киһитэ итинник кэпсээбэтэ. Кини тылларын соруйан уларыппакка эйиэхэ кэпсии сатаатым. Ити киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук дьикти кэпсээни сөҕөн Хабырыыс өр саҥата суох атын хаамтаран истэ, эмискэ иннилэригэр икки киһи суолу туора турунан кэбистилэр. Сааларын туһаайат, «Илиигитин өрө уунуҥ!» диэн ордоотоотулар. Староверов Хабырыыс кулгааҕар сипсийдэ, «Аккын быһа биэр, тыыннаахтыы бэринимиэх». Хабырыыс атын тэһиинин уһугунан быһа биэрдэ, эттээх соноҕос дьигиһис гынаат, иннин диэки түһүнэн кэбистэ. Саа тыаһа хабылынна Староверов түөһүн харбанна охтон иһэн хабырыыстан тутуста. Кэннилэриттэн хаста да ытыалаатылар, буулдьалар төбөлөрүн үрдүлэринэн абаккабыын диэн суланан аастылар. Тоһуур оҥорбут эрэстииннэр эккирэтэ да барбатылар быһыылаах. Балачча бөтөрөҥнөтөн баран Хабырыыс дьэ сиэллэрдэ. Василий Иванович тоҕо түөскүн туттаҕын? Туох эрэ түөспэр күүскэ оҕуста, түөһүм ыалдьар. Баҕар Ыттара буолаарай, тохтоон көрүөххэ. Аттарын тохтоттулар Староверов хара тирии кууркатын булдьу дьөлө көппүт уонна улахан үрүҥ көмүс кириэс хабар тотугар саайыллыбыт. Кириэс өҕүллэн хаалбыт, Василий Иванович үөһэ көҕөрө, түөһэ көҕөрө кытарбыт. Дьэ бу кэннэ аан дойдуга дьиктилэр суохтар диэтиннэр. Даайа эмээхсин алгыһа туолла. Бу кириэс мин олохпун быыһаата. Мин кинини өлүөхпэр диэри оронум үрдүнэн ыйаан туруоруом. Кэнэҕэс уолланнахпына уолбар хаалларыам, миэхэ таҥара буолбут саха эмээхсинигэр куруук махтана санаатын. Староверов улаханнык долгуйда, кириэһи убураан ылла. Тулуйан ыҥыырга олорууһуккун дуо? Хабырыыс доҕоруттан ыйытта. Өлөр өлүүнү туораан баран бу сыыһыттан эмсэҕэл Эй, эмсэгэлиэм дуо, кытаат, аккын сиэллэрэн ис. Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ борук-сорукка тиийдилэр. Киниттэн Хабырыыс ынырык сураҕы иһиттэ. Аҕатын кытта хайаан да бырастыылаһыах тустаах. Соҕотоҕун түүннэри атын сойута түһээт дьиэтигэр барда, тиэргэҥҥэ ким да суох, дьиэлэрин аана аһаҕас, ата сэргэҕэ төрүт чугаһаабыта, чугаһаабата. Тыбыыра-тыбыыра кэннинэн ходьороҥнуур. Ол иһин күрүө тоһоҕотугар баайда, ат тыбыырарын истэн хара дьиэттэн Ылдьаа уол быкта, Хабырыыһы билэн куттана-куттана чугаһаата, тойоммут ити дьиэҕэ, инньэ диэн сибигинэйээт хара дьиэҕэ киирэн хаалла. Хабырыыс дьиэтигэр киирдэ, саалаҕа суруйар остуол үөһэ хара таҥаһынан бүрүллүбүт улахан хоруопка аҕата быар куустан сытар. Атаҕар уонна төбөтүгэр былыргы алтан бэс бэспиэһинньиктэргэ суон чүмэчилэр санньыардык, симириктик умайаллар. Аҕата маннык ыраас, үрдүк сүүстээҕин урут бэлиэтии көрбөтөҕүттэн дьиктиргээтэ. Хаар маҕан баттаҕа чүмэчи бытархай уотугар саһарымтыйар, тарбахтара эмиэ араҕас буоска курдуктар. Кулубалыыр эрдэҕинэ кэтэр кафтанын кэтэрдибиттэр, куортугун курдаммыт улаханнык улахан мөккүөрдээх улуус мунньаҕар бараары сынньана сытарга дылы. Түөһүн туох эрэ тымныынан даҕайарга дылы гыммытыгар, били кыһыл көмүс сүрэҕи өйдүү биэрдэ. Аҕата илдьэ бардын, олус кэриэстиир быһыылааҕа. Моонньуттан көмүс кириэһи устан аҕатын түөһүгэр уурда, алҕас илиитинэн аҕатын илиитин таарыйда, тоҥ мууһу таарыйбыттыы илиитин эһэ охсон ылла. Аҕата таптаан олорор устуулугар олордо, күн тахсыар диэри манна олоруо. Аҕаа, аҕаа, эн ураты киһи этиҥ, Дьолу үрдүк солоттон көрдүү сатаабытыҥ да булбатаҕыҥ, дьоло суох этиҥ, мин курдук эмиэ соҕотох этиҥ. Тоҕо? Бэйэҥ куһаҕана суох киһи этиҥ буолан баран, кимиэхэ да үтүөнү оҥорботоҕун, кими да, кими да дьоллооботоҕун. Дьоннорго үтүөнү оҥорон да кинилэртэн үтүөнү күүтүөҥ суоҕа. Син биир эн үтүөҕэр куһаҕанынан төлүөхтэрэ. Үтүөҕэ үтүөнэн төлөөччү дэҥ кэриэтэ баар. Эн итинник этэриҥ, итинник олорбутуҥ. Ким эмэ баламаттык баттаабытыҥ, атаҕастаабытыҥ дуо? Ону өйдөөбөппүн. Эйигин утары көрбүттэри умсары көрдөрө иликкинэ уоскуйбат этиҥ. Эн чахчы күүстээх санаалааҕын, бэйэҥ тускар өйдөөх киһи этиҥ. Эн обургу үөрэхтээҕиҥ буоллар хайаан да биллэр киһи буолуоҥ этэ. Аҕаа, мин эйигин өйдөөбөт этим. Эн эмиэ миигин өйдөөбөтүҥ. Дьоннор бэйэ-бэйэлэрин дьиҥнээхтик 100% өйдөһөллөр дуо? Эн тоҕо курустук сонньуор курдуккунуй? Мин өйдөөбөппүн. Атыттар өйдөөбөттөрүн өйдүүрүҥ буолаарай? Эн доҕоро суоххун билэбин, дьиҥнээх доҕордоһуу баар дуо? Баар буоллаҕына, дьылҕа ол саамай биир күндү бэлэҕиттэн эн маппытыҥ. Онно ким буруйдааҕый? Эн тапталы билбитиҥ дуо? Мин ийэбин Аппырыыһы таптыыр быһыылааҕыҥ, ол гынан баран киниэхэ биирдэ да Уйан сүрэхтээх, сүрэхтэн ыгыллан тахсар сып-сылаас, нарын истиҥ тыллары эппиккин ким да өйдөөбөт. Оо, сахалар, дьиппиэр, тыйыс да дьоннорбут, тапталбытын аһаҕастык этиэхпитин олус кыбыстабыт, хайа сатанарынан кистии сатыыбыт. Аҕаа, быдан уххан быраһаай, хаһан эрэ хардарыта хоргутуспут да буоллахпытына хайыахпытый, олох аата олох, өлүү, өлөр өлүү барытын умуннарар. Халлаан иитэ туртайан эрдэҕинэ дьиэҕэ Ылдьаана үөмэн киирдэ, утуйа сытар киһини уһугуннарыам диэн сэрэммиттии сибигинэйдэ: «Бүгүн таһаараары гынабыт, Кими күүттэриэхпитий? Кимэ да суох. Дьон куттанан бырастыылаһа кэлиэхтэрэ суоҕа. Түүн хараҥаҕа хас да киһи кэлэн бырастыыласпыттара. Мин күнүс манна көстөрүм сатаммат, халлаан сырдаан эрэр, сибилигин таһаарыахха. Мин таһаарсыбатахпына аҕам хоргута хомойо барыа. Ылдьаана саҥата суох тахсан барда, чочумча буолаат хара дьиэҕэ доҕор буолан хоно сыппыт Тээллэриис уонна ким билэр доҕоор дьиэҕэ сукуҥнаһан киирдилэр. Оҕуһу көлүйдүбүт, үс буолан кыайыахпыт суоҕа, Ылдьаа уолу ыҥырыахха, көмө аата көмө. Ылдьаана ыҥыра Ылдьааны ыҥыран киллэрдилэр, төрдүөн хап-хара хоруобу нэһиилэ көтөҕөн тиэргэҥҥэ таһаардылар, сэргэ аттыгар тиийбиттэригэр тээллэри саҥа аллайда. Оҕонньорбут олус ыараата, сэргэтин кытта бырастыылаһыан баҕарар быһыылаах, манна ууран сынньана түһүөҕүн бырастыыластын. Хара хоруобу сэргэ анныгар уурдулар, сэргэҕэ оҕонньор хааннаах биэс тарбаҕын суола бэчээт курдук олорон хаалбыт. Тоҕо соппотох бэйэлэрэ куттаннахтара. Чэйиҥ, дьэ санаата туолла ини, тээллэриис уоһун иһигэр ботугураата, хоруобу эмиэ нэһиилэ көтөҕөн оҕус сыарҕатыгар уурдулар, оҕустара чоху курдук ыас хара ат оҕус, хара хоруоп, хара оҕус, барыта наар аанньа. Ким билэр доҕоор, оҕуһу мииннэ, тээллэриис Хабырыыс уонна Ылдьаана сыарҕа кэнниттэн сүөдэҥнэстилэр. Киһи уҥуохтаах тумуһах анныгар тиийэн эрдэхтэринэ оҕонньор түөһэйбит ыта эккирэтиһэн ситтэ, төбөтүн умса туттан, иччитин кэнниттэн батыһан иһээхтээтэ. Оҕонньор иинин олус дириҥ, киэҥ гына кэргэнэ Аппырыыс аттыгар сэргэстэһиннэрэ хаспыттар, хоруобу нэһиилэ иин кытыытыгар уурдулар, тиһэх төгүл бырастыылаһаары хаппаҕын астылар. Хабырыыс маҥнай бырастыыласта, аҕатын сүүһүттэн убураан ылла, сүрэҕин туох эрэ тыбыс-тымныынан тэһэ кэйдэ. Ылдьаана эрэйдээх хоруоп иннигэр сөһүргэстээтэ уонна бокулуоннаата, тугу да кыайан эппэтэ, тээллэри ис төбөтүн нөрүттэ тарбахтарын мускуммахтаата. Бокуонньук мин барытын бырастыы гынабын, эн эмиэ бырастыы гын, ол дойдуга көрүстэхпитинэ хаҕыстык көрсүһүмүөххэ, төһөтүн да иһин биир сир уутун иһэн кырдьыбыппыт, куһаҕан өлүүнэн өлөөхтөөтүҥ. Эр бэрдэ эбиккин, өстөөхтөргүн барытын анныгар баттаатыҥ, Чэ уонна тугу этиэмий, барытын бырастыы гынабын. Ким билэр доҕоор бокуонньуга одуулаһан турбахтаата. Биһиги улууска эн курдук киһи аны төрөөбөтө биллэр, эйиэхэ биэрэр иэстээх этим, соруйан сиэри төлөөбөтөҕө диэйэҕин кыамматым, тиийиммэтим бэрт буолан. Ол дойдуга көрсөбүт дуу, суох дуу, куһаҕан өлүүнэн өлбүтэ диэн көрүстэхпитинэ туора хаамыам суоҕа төһө да бардамыҥ иһин испэр сэмээр ытыктыам, Аппырыыскын кытта сэргэстэһэ сатаахтаа, уолуҥ үчүгэй киһи, уҥуоххун көрүө-харайыа, биһиги эрэйдээхтэри көмүскүүр-хараһыйар киһибит, баҕар кини буолуо. Мин эмиэ бырастыы гынабын. Оҕонньор иннин буорун томтоппуттарын кэннэ түөһэйбит ыт хантайан олорон сэниэтэ суох кэһиэхтээхтик улуйда. Дьиэлэригэр төннөн лэппиэскэлээх чэй истилэр. Оҕонньор хаһаас этин тыыппатым, куттанабын. Киһи киэнин хайдах? Ылдьаана эрэйдээх Хабырыыска билиннэ. Хабырыыс бу ыраас дууһалаах, өһүөмньүтэ суох дьоннору аһына көрүтэлээтэ, кини аҕата кинилэри элбэхтик хоргутуннарбыт хоргутуннарбыта буолуо, ол үрдүнэн тугу да санааларыгар туппатылар. Ылдьаана аҕам баайыттан мин тугу да ылбаппын, барытын эн ыл, оччолоох көлөһүҥҥүн тохпутуҥ буолуо. Ылдьаана ытамньыйаат Хабырыыс иннигэр сүһүргэстээтэ, сүгүрүйбэхтээтэ. Хабырыыс кинини хонноҕун анныттан кууһан туруорда. Бу туох буоллуҥ, сатаммат, мин тойон үһүбүн дуо? Бу тээллэриискэ уонна ким билэр доҕоорго биирдии ынаҕы аҕам ынаҕыттан биэрээр. Бу дьиэҕэ аны мин эргиллибэтим буолуо. Ити дьиэҕэ олоруохпун, бука эн эмиэ баҕарыаҥ суоҕа, түннүктэрин аанын таһыттан тоһоҕолоон кэбиһээриҥ. Ити түөһэйбит ыт эрэйдээх өллөҕүнэ таах соһон кэбиһээйэҕит иччитин аттыгар буорунан тарыйан кэбиһээриҥ. Хабырыыһы бары тиэргэҥҥэ тахсан атаардылар, барыларын биирдии-биирдии ыгыта кууста, бу эрэйдээхтэр олохторун чэпчэтэр туһугар Хабырыыс өһөстүк олоруо, охсуһуо. Атын миинэн барбахтаан иһэн кэннин хайыста. Тиэргэн ортотугар тээллэриис, ким билэр доҕоор Ылдьаана соҥуоран тураахтыыллар. Аттыларыгар аҕатын сэргэтэ дьиппиэр үйэ туоһута буолан тыйыстык лүҥкүрэр. Оттон төрөөбүт дьиэтэ... Ити дьиэни үөһэ тыыммакка эрэ Хабырыыс хаһан да көрбөт, кинини бүтэһик төгүл көрөөт эмиэ үөһэ тыынна. Тиэргэн ааныгар түөһэйбит ыт сордоох, чөҥөчөк курдук харааран олороохтуур. Киниэхэ аны бу күн сиригэр ким да суох, сүрэҕинэн ону сэрэйдэ быһыылаах, сэниэтэ суох эмиэ улуйда. Хабырыыс сүрэҕинэн сэрэйэр, бу дойдуга аны хаһан да эргиллиэ суоҕа. Ийэтин уҥуоҕун кытта мааҕын бырастыыласпыта, хайдах эрэ өйүттэн көтөн хаалбыт. Бырастыыластаҕына эрэ санаата чэпчииһи. Атын киһи уҥуох киһи уҥуохтаах тумуһах диэки салайда, тумуһах үрдүгэр хаппыт суон тиит төбөтүгэр хотой нүксүйэн олорор, тумуһах тэллэҕэр тиийбитин кэннэ даллах гынаат нэстик көттө, баҕар кини эмиэ кими эрэ кытта бырастыылаһара буолуо. Хабырыыс атын аллараа синньигэс титириккэ баайда, бэйэтэ сыыры дабайан таҕыста, ийэтин уҥуоҕа бэйэтин курдук сэмэй, кини мас кэриэһигэр иэдэһинэн сыһынна. Ийэкэм муҥнаах Симик саха дьахтара баай хотун да буолларгын олох үөрүүтүн билбэтэҕин, миигин абааһыттан куоттараары тулаайах эмээхсиҥҥэ саһыы ыраахтаабытыҥ, эн сүрэҕин миигин суохтаан ахтан төһөлөөх куурбута-хаппыта буолуой, биһиэхэ уоллаах ийэҕэ бииргэ олорор дьол тиксибэтэҕэ. Мин оннооҕор эн хайдах сыттааххын өйдөөбөппүн, ийэ аһытын курдук минньигэс суох дииллэр. Эн илииҥ хайдаҕын эмиэ өйдөөбөппүн, ийэ илиитин курдук күндү, һымнаҕас суох дииллэр. Мин эн хайдах харахтааххын эмиэ өйдөөбөппүн, ийэ хараҕын курдук сылаас суох дииллэр. Эн саҥаҥ дорҕоонун эмиэ өйдөөбөппүн, ийэ куолаһын курдук амарах, истиҥ суох дииллэр. Иккиэммит тыыннаах этибит буолан баран көрсөр кыахпыт суох этэ, ол ордук хомолтолоох. Хабырыыс ийэтин кириэһин бүтэһик төгүл кууспахтаата. «Эн кимҥиний?» Хабырыыс кэннигэр симик саҥа иһилиннэ, эргиллэ түстэ, дьогдьуурдаах хара хаарыс сонноох, араҥас солко былааттаах билбэт дьахтара турар. Хабырыыс дьахтардыы таҥнара буоллар үкчү ити дьахтар курдук буолуох эбит. «Эн кимҥиний?» Билбэт дьахтара иккиһин ыйытта. Кубархай уһун ньолбоһох сирэйигэр чуумпу, дириҥ санаарҕабыл көстөр. Айылҕа кинини олус нарыннык намчылаан уһаммыт. Маннык нарын дьахтары Хабырыыс өссө көрө илигэ. «Мин Хабырыыспын. Эн кимҥиний?» «Хабырыыс», дьахтар симиктик саҥа аллайда, имэрийэ, бигии, муодаргыы одуулаата. «Эн маннык эбиккин дии, эйигин куруук көрүөхпүн баҕарарым. Манна көрүөм дии санаабатаҕым, миигин билбэтиҥ буолуо. Мин көмүспүн, эн эдьиийиҥ буолабын». «Көмүс? Эдьиий? Эн маннык эбиккин дии, хайдахпыный? Мин курдуккун, арай ордук кэрэҕин, нарыҥҥын. Хабырыыс, быраатым, олус да улааппыккын, эйигин маннык буолуо дуу дии саныырым, таайбыт эбиппин, букатын кыра оҕо эрдэххиттэн көрөрүм, ыраахтан уоран көрөрүм, аҕабыт көҥүллээбэт этэ, абааһыны сирдиэххит, төрүт аттыгар чугаһааман, эдьиийдэрэ буоларгытын биллэримэҥ диирэ. Мин кини суох буолбутун куораттаан иһэн Огдооччуйа эмээхсинтэн иһиттим. Истээт, ийэм уҥуоҕун көрөөрү маҥнай манна кэллим. Аппын эн аккын кытта сэргэстэһэ баайбытым. Ол аллараа турар. Аллараа маҥан ат элэмэс аттыын титириккэ сэргэстэһэ баайыллыбыт. Көмүс, мин эдьиийдээхпин истэр эрэ этим. Бэйэҥ тускунан кэпсии оҕус. Маҥнай олоруох, ийэбит эрэйдээх уҥуоҕар сэргэстэһэ олоруох, үөрүө. Иккиэн ийэлэрин уҥуоҕар маҥан кырааскалаах холуода маска сэргэстэһэ олордулар, бэйэ-бэйэлэрин эмиэ курустук мичээрдэһэ-мичээрдэһэ муодаргыы одууластылар. Көмүс, аатын курдук эбиккин, дьоллооххун дуо? Көмүс уоһа мүчүк гынна, Хабырыыс эмиэ тугу эрэ соһуйа иһиттэҕинэ итинник мүчүк гынааччы. Хантан, дьоллоох дьоннор бааллар дуо? Бааллара буолуохтаах, ол иһин дьол диэн тыл баар. Хабырыыс, мин туспунан ыйытыма, мин эйиэхэ туох да үчүгэйи кэпсиирим суох. Хайдаҕын да иһин кэпсээ, эн тускунан тугу эмэ билиэхпин баҕарабын. Оччоҕо иһит. Кэргэним үчүгэй киһи, биирдэ да миигин күргүйдээн көрө илик, куруук сыллыы-ууруу сылдьаахтыыр. Маҥнай кинини кытта дьоллоох этим, уол оҕоломмуппут, кинини Хабырыыс диэн ааттаабытым, уолбут иккитигэр өлбүтэ. Кини кэнниттэн түөрт төгүл уолланным, барыларын Барылара иккилэригэр-үстэригэр өлөн иһэллэр, Ордьонумаан ойуун абааһыта сиир дииллэр. Оҕолорум өлүөхтэрин иннигэр куруук түһээн хара ыты көрөбүн. Кыыс оҕо дьоло диэн ийэ буолуо, оҕо аһыытын курдук ынырык суол эбит. Ийэм эрэйдээҕи билигин дьэ өйдөөтүм. Мин кини кэбин кэтэ сылдьабын. Кэргэним аһыытын кыаммакка иһээччи буолла. Итирдэҕин аайы ытыыра-соҥуура бэрт. Ону көрө-көрө мин ордук көмүс харан ылла, намчы уоһайа бигирээтэ, быраатын уйадытымаары кыатанна. Хабырыыс быраатым, аны эн бэйэҥ тускунан кэпсээ, дьоллооххун дуо? Көмүс, мин, мин олус дьоллоохпун. Үчүгэй, олус үчүгэй, олус үөрдүм, саатар эн дьоллоох буол. Кэргэннээх инигин? Кэргэннээхпин, кэргэним олус үчүгэй дьахтар, эн курдук кырасыабай. Таптыыгын дуо? Олус таптыыбын, кини миигин эмиэ таптыыр. Оҕолооххут дуу? Оҕолоохпут, биэс оҕолоохпут, барылара уолаттар. Этэҥҥэ сылдьаллар дуо? Барылара этэҥҥэ сылдьаллар. Улаханым мин саҕа, атыттар эмиэ бары доруобайдар, миигин олус таптыыллар, мин кинилэри эмиэ олус таптыыбын. Дьоллоох эбиккин, оҕолоруҥ үчүгэй дьон буоллуннар, мин алгыспын тиэрдээр, ханна олороҕут? Ханна диигин дуу? Дьокуускайга бэйэбит туспа дьиэлээхпит, таас дьиэ, дьиэбит тула түннүк анныгар сибэкки бөҕөнү үүннэрэбит. Тугун үчүгэйэй, биирдэ эмэ эһиэхэ ыалдьыттаабыт киһи, мин онно барар кыаҕым суох. Тоҕо? Мин ыалдьабын. Эмтэтиэҥ буоллаҕа дии. Мин ыарыым эмтэммэт ыарыы. Куоракка дьоҕойон көрдөрө киирэн испитим, хас да луохтуур көрөн баран аккаастаабыттара. Көмүс айаҕын саба туттаат сөтөлүннэ, сөтөллүүрүн кыатана сатаата да кыаллыбата. Иэрийэ-иэрийэ сөтөлүннэ, кубархай сирэйэ көҕөрөн хаалла, сонун сиэбиттэн маҥан былаат ылан уоһун сотунна. Маҥан былаакка хаан бээтинэтэ көһүннэ. Эдьиийэ хайдах ыалдьарын Хабырыыс өйдөөтө. Хаһааҥҥыттан ыла? Ыалдьыбытым уонча сыл буолла, быйыл ордук бэргээтим, оҕолорум аһыыларын аһыылары кыайдылар. Көмүс дириҥник санаарҕаан харахтара иһирик ойуур ортотугар саһан сытар чуумпу көлүччэлиин чөнөрүстүлэр. Мин туспунан Огдооччуйа эмээхсин тугу да кэпсээбэтэ дуо? Мин эйигин манна баара буолуо дии санаабат да этим. Ханна эрэ соҕуруу үөрэнэ сылдьара буолуо дии санаан ыйыта туоһулаһа да барбатаҕым. Эмээхсин туохтан эрэ олус долгуйбут көрүҥнээҕэ, киниэхэ чэйдии эрэ түстүм. Биир нуучча киһитэ хоноһолоох, ааһан иһэр киһи үһү. Аҕабытын соторутааҕыта көмпүппүт, эн арыый да баттаспакка хаалбыккын. Иинэ буһутар. Көмүс оргууй турда, аҕатын иинин буорун ытыһынан баттаата. Саатар ытыһым суола хааллын, аҕам миигин олус таптыыр этэ. Бэйэм ытыһым оннугар ытыһым суолун сыллаатын, куруук ытыспыттан сыллыыра. Оҕом ытыһа бойбойон кып-кыһыл, алаадьы курдук диэхтиирэ. Аҕабын аһынарым бэрт буолан куһаҕаннык олорорбун биллэрбэт этим. Үчүгэйдик, дьоллоохтук олоробут диэн куруук илдьиттиирим. Дьиэбэр барыахпын санаам буолбат, иччитэх тулаайах дьиэ. Мин мантан үргүлдьү куораттыам. Эн ханналаан иһэҕиний? Көмүс, мин, мин үрүҥнэр диэн дьонтон күрүү сылдьабын. Онон Хабырыыс оччоҕо бара оҕус бэрт түргэнник, аны тутан ылыахтара. Көмүс, эдьиийим сыыһа, көрсүспүт да сирбит куруһа бэрт, көрсүспүт күммүт да аһанньыар, көрсүһэ түһээт арахсыах муҥмут буоллаҕа. Эн күрүү сылдьар эбиккин буолбаат, ол баҕайыны баҕайылар аны ирдээн кэлиэхтэрэ, эн үчүгэй кэргэннээххиттэн, таптыыр оҕолордооххуттан, дьоллооххуттан мин үөрэбин, ону саныы-саныы бэйэм дьоллоох курдук сананыам. Көмүс, эн дууһаҥ эмиэ, сүрэҕиҥ эмиэ көмүс быһыылаах. Мин ийэм курдукпун, эн эмиэ ийэҥ курдук эбиккин, чэ барыах. Саатар куораттыыр суол төрдүгэр диэри атаарыам. Аны хаһан көрсөбүт? Бэрт сотору хайаан да көрсүөхпүт. Эдьиийим, көмүс, аны кинилэр хаһан да көрсүбэттэрин Хабырыыс сүрэҕэ сэрэйэр, сүрэх хаһан да аһыспат. Эдьиий уонна быраат бу күн сиригэр аан маҥнай уонна бүтэһик төгүл бэрт кылгастык, олус курустук, хобдохтук көрсөн аастылар. Оо, олох, олох. Алтыс От үрэх үрдүгэр икки от отуу сэргэстэһэн тураллар. Маҥнайгы отуу айаҕар Хобороос кус эттии олорор, алтан солуурга түөрт куһу эттээн бырахта, кинилэр төрдүөлэр. Үс эр киһи үрэх тоҕойугар от охсо сылдьаллар, икки киһи кэккэлэһэ охсоллор, ол Хабырыыс уонна кини доҕоро Баһылай. Тэйиччи кыһалҕа көхсө бүгүллэҥниир. Хабырыыс доҕорунуун кинилэргэ кыттыспыттара уонча хонно Хобороос чэй оргутаары бу бүгүҥҥү курдук эрдэ отуутугар тахсыбыта. Чаанньыктаах чэйин оллооҥҥо уураары турдаҕына отуу кэнниттэн билэр саҥата ыҥырбыта: «Хобороос, куттаныма, бу мин» Эргиллэ түспүтэ отуу кэнниттэн Хабырыыс тахсан кэлбитэ. Хобороос чаанньыгы тоҕо түһэрээт ыраах үрэххэ от охсо турар кыһалҕаҕа тэбиммитэ. Кыһалҕаҕа сүүрэн тиийээт бөтүөхтүү-бөтүөхтүү турбута: «Туохтан куттаҥныҥ, эһэ дуо? Эбэтэр Кинини көрдүм, хараҕым иирдэ быһыылаах. Эмиэ буулаатаҕа бэйиккэй, кыһалҕа хотуурун сүгээт, отуу диэки тиэтэллик хаампыта, Хобороос киһитин батыспыта. Отуу иннигэр Хабырыыс быар куустан кинилэри күүтэн турара, кыһалҕа сирэйэ баланыйа түһээт, ордоотообута. «Эмиэ тоҕо биһигини буллуҥ, тутаары дуо? Тута кэлбэтибит, эһиэхэ оттоһо көмөлөһө кэллибит. Эһи көмөҕүт наадата суох, икки харахпар көстүмэ. Миигин Огдооччуйа эмээхсин эһиэхэ ыйан ыыппыта. Ким да ыыттын, үчүгэйинэн барбатаххына, кыһалҕа хотуурун суостаахтык далайбытын Хабырыыс диэки дьулуруйбута. Хобороос Хабырыыһы көхсүнэн бүөлээбитэ уонна хаһыытаабыта: «Кинини сиэн кэриэтэ миигин сиэ!» Кыһалҕа тохтообута, хараҕын дьүккэтигэр хааннаах тымырдар күүрбүттэрэ. Иккиэҥҥит өлүҥ! Итинник кыланаат моонньуларын быһа далайан эрдэҕинэ кэнниттэн ким эрэ кэлэн күүстээх илиитинэн хотууруттан харбаабыта. Ол кугас баттахтаах, күөх харахтаах нуучча киһитэ этэ. Сатаммат, ыалдьыттары сахалар маннык көрсөөччүлэрэ суох. Нуучча киһитэ уу сахалыы эппитэ. Харахтара тымныы, тыйыс буолбатах элэккэй этилэр. Кыһалҕа утарыласпатаҕа, нуучча хотууру тэйиччи сиргэ сэрэнэн уурбута. Хата кэпсээ, мин Хабырыыс доҕорунабын, Хоборооһу хаһан эрэ сурукка үөрэппитим, билигин умунна баар дуу, суох дуу? Ничего, манна бириэмэ баар буолуо, мин кинини үөрэтиэм. Кини эйэҕэс мичээрэ холку-наҕыл туттунуута кыһалҕаны уоскуппута, буруйдаахтык умса көрөөт Хоборооско эппитэ, чэйгин оргут, утаппыттара буолуо. Кыһалҕа билигин да Хабырыыстыын кэпсэппэттэр, Староверовы кытта быһыта-орута кэпсэтэр киниттэн төһө да толуннар ытыктыыр чинчилээх, төрдүөн бииргэ аһыыллар, оттуулларыгар кыһалҕа тэйиччи сылдьар. Хоборооһу Хабырыыска төрүт чугаһаппат, кэпсэтээри гыннахтарына бардьыгынаат Хоборооһу сорукка ыытар, күнүүлүүр. Ол да буоллар Хабырыыһы тыыппат, Хабырыыс киниттэн куттаммат, кини толоос быһыытын көрбөтөҕө буолар. Староверов Хоборооһу букубаҕа саҥа үөрэттэ, Хобороос умнан кэбиспитин бэрт дөбөҥнүк өйдөөтө. Василий Иванович киниэхэ харандаас уонна тэтэрээт бэлэхтээбитэ, билигин онно аҕыйах тылы суруйар буолла. Дьахтар эмиэ киһи диэн этиини аан маҥнайгынан суруйарга үөрэннэ. Буукубаларыттан тыллар таҕыстахтарына олус үөрэр, ол тылларын хас да төгүл дорҕоонноохтук ааҕар. Кыһалҕа Хоборооско ымсыырбыттыы туттар, Биирдэ суруйан бодьоолообут тэтэрээтин былдьаан ылан одууласта: «Бу ойууттан чахчы тыллар тахсаллар дуо?» «Дьиҥнээх тыллар тахсаллар. Мин сотору дьиҥнээх суругу суруйуом, дьиҥнээх кинигэни ааҕыам». «Ама да оннук буоллаҕай итэҕэйбэппин. Итэҕэйбэт буоллаххына көр, мин хайдах суруйарбын» Хобороос харандааһын уһугун уоһугар илиттэ, имиллибит тэтэрээтигэр суруйан адаарытта. «Ити туох диэн ойуулаатын?» «Ойуулаабатым, суруйдум. Хабырыыс диэн суруйдум. Хабырыыстаах баҕастаах кыһалҕа тэтэрээти былдьаан ылла хайыта тыытаары гынан баран харыстаата, тэтэрээт туохтааҕар да сыаналаах тэрил. Хобороос суруйбутун өрө одууласта, чахчы дьиҥнээх суругу суруйбут быһыылаах. Тииһин хабырынна уонна оргууй эттэ: «Мин эмиэ суруйарга үөрэниэм, акаары дьахтар сатыырын улуу ойуун хайдах хатаабат буолуой?» Бүгүн кыһалҕа Староверовка тугу эрэ этээри гына-гына эппэт. Бу омурҕаҥҥа хайыыр? Күөс буһа оҕуста, чаанньык эмиэ оргуйда, Хобороос отчуттарга үөгүлээтэ: «Омурҕаҥҥытыгар тахсыҥ!» Отчуттар отууга таҕыстылар. Кыһалҕа бу сырыыга Хабырыыстааҕы кэннилэриттэн батыспата, кэккэлэһэ хааман таҕыста. Харарҕаабыт киһи сииригэр күһүҥҥү эмис кус үчүгэйэ бэрт. Бүгүн бары санаалара көтөҕүллэн аһаатылар. Кыһалҕа миискэттэн миинин иһэ-иһэ Староверов диэки көрдө. Баһылай ити ити сурукка киһи барыта үөрэниэн сөп дуу, эбэтэр үөһэттэн айдарыылаах, оҥотторуулаах эрэ киһи үөрэнэр дуу? Ким баҕалаах барыта үөрэниэн сөп. Хайдах оннугуй? Апка киһи барыта сатаан үөрэммэт ээ. Сурукка туох да ап суох, баҕарар буоллаххына эйигин эмиэ үөрэтиэхпин сөп. Оннооҕор дьахтар билэрин мин тоҕо билбэккэ сылдьыахпыный, кыһыыта бэрт. Оччоҕо бүгүҥҥэттэн ыла үөрэ үөрэппитинэн барабын. Бу омурҕаҥҥа оттуу кииримиэх, Хабырыыс бэйэтэ оҕустун. Баҕар буоллун, мин үөрэтэргэ бэлэммин. Мин мин Хабырыыһы кытта оттоһо киириэм, Хобороос симиктик эттэ. Кыһалҕа бардьыгынаата. Эн ханна да барыма, манна хаал, киэһэ сиир куспутун үргээ. Хабырыыс соҕотоҕун отохсо киирдэ. Хобороос сайыспыттыы кинини батыһа көрөн хаалла. Староверов уонна Кыһалҕа отууга киирдилэр. Киэһээҥҥи омурҕаҥҥа биирдэ Староверов отууттан таҕыста. Тыыллаҥнаата, чэйин оргута сылдьар Хоборооско эттэ: «Эн кэргэниҥ эйигиннээҕэр дьоҕурдаах үөрэнээччи эбит. Итинник буоллаҕына аҕыйах хонугунан ааҕарга, суруйарга үөрэниэ, олус дьоҕурдаах киһи». Кыһалҕа ити кинини хайгыылларын иһиттэ быһыылаах олус кыанан үөрэнэр үөрэнээччи буолан биэрдэ. Түүннэри буукубаларын уоһун иһигэр баллыгырыыр, күнүс от охсор да сылдьан буукубалары ботугуруур. Аны Староверов биир күн суруйарга үөрэттэ. Үөрэнээччитэ бэрт түргэнник суруйан бачыгыратарга үөрэннэ. Ойуун диэн тылы суруйаат улаханнык соһуйда. Ойуун! Ойуун! Хайдах итиннигий? Бу сүдү тыл нууччалар суруктарыгар киирэр эбит дуу? Дии. Ойуун! Төбөтүн быһа илгиһиннэ уонна эбэн эттэ. Ол аата сурук эмиэ аптаах буоллаҕа. Староверов киниэхэ абааһы диэн тылы суруйарыгар көрдөстө. Кыһалҕа ойуун ол тылы суруйартан кыккыраччы батынна, Староверов онтон дьиктиргээтэ: «Ити тылы тоҕо суруйбаккын?» «Куттанабын, сурукка суруйдахпына, абааһы өһүргэниэ». «Абааһы диэн букатын суох эбээт». «Баар! Мин кинини илэ харахпынан көрбүтүм, оннооҕор кэтэ сылдьар тарбыйах сонун былдьаан ылбытым. Кини саҥатын сороҕор илэ истэбин. Староверов киниэхэ киһи хараҕа туохтан иирэрин туһунан галлюцинация эҥин туһунан уһуннук кэпсээтэ, кыһалҕа олус болҕойон иһиттэ, тугу да саҥарбата. Ол күнтэн ыла дириҥник мунчаарбыт дьүһүннэннэ. Биирдэ Староверовтыын иккиэйэх хаалбыттарын кэннэ эттэ: «Ол аата барыта албын буоллаҕа. Тугу этэҕин? Абааһы туһунан этэбин. Абааһы суох буоллаҕына, таҥара эмиэ суох буоллаҕа. Оннугар тиийэр. Абааһы уонна таҥара диэн кураанах өйдөбүллэр, тыл дорҕоонноро. Кинилэри киһи бэйэтин өйүттэн булан таһаарбыта. Абааһы суох буоллаҕына, араас ыарыылар хантан баар буолалларый? Ыарыылары быыкайкаан үөннэр бактериялар тарҕаталлар, кинилэр киһи хараҕар да көстүбэт кыралар. Кыһалҕа эмиэ баһын быһа илгиһиннэ. Кыһалҕа хоборооһун хабырыыска күнүүлүүрүн кистээбэт да буолла. Отууларын иһигэр түүн арыт охсуһар тыастара иһиллэр. Хобороос ытаабыт харахтаах отуттан тахсар, маннык бииргэ сатаан оттуо уһуохтар. Кыһалҕа биир чэбдик сөрүүн сарсыарда чэйдии олорон эттэ: «Мантан Бүлүү өрүһэ бэрт чугас, онно мин тыыбын кистээн сытыарабын, өрүһү туораатыгыт да түҥ төрдүгэр түһэҕит. Түҥ төрдүттэн Сата Байбалга сатыы да тиийиэххитин сөп. Онно бүгэргит ордук эрэллээх буолуо. Көс эбээннэр көһөн тураллар. Сата кыыһыныын иккиэйэҕин эрэ олороллор. Мин эһигини тыллыам суоҕа, миигиттэн сэрэнимэҥ, Хобороос биһикки сарсын дойдулуубут. Хабырыыс тута сөбүлэстэ: «Эн сөпкө сүбэлээтиҥ, ити биһиги миинэн киирбит аппытынан Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ тиэрдиэххит дуо? Биһиги киниэхэ сылдьан ааһыахпыт, таарыйа миинэн киириэхпит». Хобороос сирэйин саба туттаат отуутугар киирэн хаалаахтаата. Сэттис Хабырыыс уонна Староверов Бүлүү өрүһүн туораан, сис тыанан синньигэс ыллыгы батыһан иһэллэр, тиит мас көтөҕөтө түһэ илик, хойутаабыт, онон сылыктаатахха эһиил куһаҕан дьыл кэлэрэ буолуо. Тиит ойуур баранан бэс чагда саҕаланна, манна кукаакыттан ураты туох да көстүбэт, Хобороос эрэйдээхтэн хаста да ыйытан көрдүм, көстүбэт киһи аатыттан ким кинини сымыйа сурахтары тарҕатарга үөрэппитин төрүт эппэтэ, ытаан барар. Староверов хааман иһэн Хабырыыска кэпсиир. Хабырыыс Хоборооһу санаат биллэр-биллибэттик үөһэ тыынна, ону доҕоро бэлиэтии көрөн аны Хобороос туһунан биир да тылы быктарбата. Иннилэригэр Сата Байбал үүтээнэ наҥнайан көһүннэ. Нэмэлчэ иннигэр кус түөһэ уҥуоҕу туппуттара ыраахтан кылбайар. Ыттара Моойторук сайын устата сүтэ сылдьыбыта, хантан көстүбүт эбитэ буолла, үрэн баргыйда. Үүтээнтэн Сата Байбал таҕыста, Хабырыыһы билэн утары хааман кэллэ. «Дорооболоруҥ!» Ол иһин да үөрэр хааһым кыһыйбыта, чэрэлийэр илимин көрө киирбитэ. Аны илимин кини бэйэтэ көрөр. Хабырыыстаах үүтээҥҥэ киирбэккэ чууркаларга олордулар. Күһүҥҥү тыа чуумпутук, курустук суугунуур, көтөҕө умуллан эрэр отуу уотун кыымыныы кыыдамныыр. Сата Байбал уруккуттан төрүт уларыйбатах. Бу доҕоруҥ кимий? Староверов Василий Иванович диэммин. Бай, сахалыы бэркэ саҥарар эбиккин дии. Баһылай судаарыскай буоллаҕыҥ. Балыыһаҕа сытан эн тускунан элбэҕи истибитим. Хайдах ыалдьан балыыһаҕа сыта сылдьыбыккыный? Ити Хабырыыс билэр, соруйан ыалдьыбыта буолбутум Ньукуу атыыһыт диэн куһаҕан киһи баара. Киниттэн куотаары бука куоттарыа суоҕа эбитэ буолуо, хата ону бэйэтэ киһи төннүбэт сиригэр баран абыраабыта. Үрэхтэн чэрэлийэр сүүнэ улахан били сүгэн таҕыста, Хабырыыһы көрөөт олус үөрдэ. Бил балыгын ыраастаан буһараары түбүгүрбүтүнэн барда. Сата Байбал кыыһын диэки сылаастык көрбөхтөөтө. Чэрэлийэрим ыал буолаары сылдьар. Кимиэхэ тахсан эрэр? Хабырыыс мичээрдээх ыйытта, чэрэлийэр килбиктик киэр хайыста, аҕата үөһэ тыынна: «Бэйэм курдук соҕотох эрэйдээх ыйыттарбытым. Оҕом сөбүлэммитэ, мин даҕаны сөбүлүүбүн. Ол киһини Хабырыыс бэркэ билэҕин, аата Тыаһыт диэн». «Тыаһыт? Кини мин атаһым», Хабырыыс саҥа аллайда. Староверов эмиэ мичээрдээтэ: «Тыаһыт? Мин эмиэ кинини үчүгэйдик билэбин. Үчүгэй киһи, дьиҥнээх айылҕа оҕото, айылҕа курдук ыраас дууһалаах. Кини билигин ханна баарый? Бүгүн сарсын манна кэлиэхтээх. Быйыл үһүөн бииргэ кыстыахпыт. Бу мин үүтээним эргэтэ бэрт. Саҥа балаҕан туттуохпут. Аһыы олорон Староверов куорат хобдох сонуннарын кэпсээтэ. Ол аата эмиэ урукку батталлаах былаас иккиһин күөрэйээри гынна дуо? Дьэ муҥ эбит, Сата Байбал ис дууһатыттан курутуйан ыйытта. Урукку былаас хаһан да аны өрөгөйдүө суоҕа, тахсан эрэр күнү туох да туппат, сотору син биир былыт быыһыттан күн тыгыа, Староверов эрэллээхтик эппититтэн Сата Байбал уоскуйда. Эн эппэтэҕин таҥара эппитэ буоллун, саҥа былаас буолан дьэ харахпын өрө көрөөрү гыннаҕым диэн сэмээр үөрэ эрэҥкэдийэ сылдьыбытым. Саатар оҕом чэрэлийэрим киһилии олоруо этэ. Аҕыйах ыйынан эн эмиэ киһилии олоруоҥ. Ити мин чиэһинэй тылым, Староверов инньэ диэт чэрэлийэр төбөтүн имэрийдэ. Чэрэлиир советскай былааһы тутуһуу, биһи кинини совет чилиэнэ оҥоруохпут, Хоборооһу билэҕин дуо? Хобороос мин дьүөгэм олус үчүгэй. Кини учуутал буолуо, билигин да сатаан суруйар, ааҕар, салгыы үөрэниэ оччоҕо эйигин дьүөгэтин, суруйарга, ааҕарга үөрэтиэ. Үөрэҕэ суох дьоннору үөрэтэр ликбез диэннэри аһыахпыт. Нэһилиэк аайы оскуолалар баар буолуохтара. Мин доҕорум Хабырыыс саха маҥнайгы учуонайдарыттан биирдэстэрэ буолуо. Төрүт остуоруйа курдук олох буолуох эбит. Кэбис, өлүөхпүн баҕарбаппын, оннук олоҕу көрө түһэн баран өлүөм. Сата Байбал ньилбэгин охсунна. Аҕаа, 100 сааскар диэри олороргор тиийэҕин. Эн сиэннэргин ким бүөбэйдиэй? Оннук буоллаҕына сүүспэр тиийиэм һыччыай. Сата Байбал чэрэлийэрин төбөтүн сыллаан ылла. Мин сэбиэскэй былаас букатыннаахтык кыайдаҕына соҕуруу үөрэнэ барыам, тыл, тыл институтугар. Төрөөбүт тылбын үөрэтиэм, Хабырыыс мичээрдии-мичээрдии оргууй эттэ. Мин байыаннай академияҕа үөрэниэхпин баҕарабын. Капитал тыыннааҕын тухары биһигини сатаан олордуохтара суоҕа. Ийэ дойдуну көмүскүүргэ байыаннай дьыаланы үчүгэйдик билиэххэ наада. Старовера бэйэтин истин истиҥ баҕа санаатын иһитиннэрдэ. Ол түүн төрдүөн кэлэр кэми санаан, оронноругар өр утуйбакка сыттылар. Нөҥүө күнүгэр тыаһыт маҥан буурун миинэн хас да табаны сэтиилэнэн кэллэ. Баайа диэн эргэ балаакка, эргэ бэрдээн. Аара тайахха тимир туһах иитэн кэллим, сайын куоракка киирэ сылдьаммын эргэ баарсаттан ыстаал торуос тоһоҕоһон булбутум. Тайахха туһахтыахха сөп эбит дии санаабытым. Боруобалаан көрөөрү ииттим. Үс хонук устатыгар тиргиччи үлэлээн саха балаҕанын туруоран кэбистилэр, Сата Байбал ааттаах оһохчут эбит, саҥа көмүлүөк оһоҕу туппутунан барда, балаҕан көҥдөйүн үрдүн муостатын бүтэрсэн баран, тыаһыт туһаҕын көрө буурун миинэн айаннаата. Хабырыыс Староверовтыын балаҕаннарын үрдүн буорун кута хааллылар. Чэрэлиир сыалыһар тириитинэн Хабырыыска уонна Староверовка этэрбэс тигэр, иккиэн атахтарын таҥастара алдьанан хаалбыт. Тыаһыт ыкса киэһэ буурунан сүүрдэн кэллэ үөрбүт-көппүт дьүһүннэнэн сирэйдэххэ бултуйбут чинчилээх. Дьэ, доҕоттоор, бултуйан кэллим, туһахпар аарыма лөкөй тууйуллан сытарын эһэ булбут. Тайах үрдүгэр булгунньах саҕа буору типпит, бэйэтэ ол булгунньах үрдүгэр миигин күүтэн сыппыт. Мин иһэрбин ыраахтан билэн сылбаҕын үрдүнэн ойуолаан истэҕинэ буурум үргэн ыт буола сыстым. Нэһиилэ титириккэ баайа охсоот ыт Маҥнайгы ытыыбар тыын сирин булларбакка умса хоруйаат, ойон турда уонна айаҕын кытарчы аппытынан түһэн эрдэҕинэ туора ойоот чэчэгэйгэ түһэрэн тыыннаах хааллым. Муннугар сутурук саҕа урдаах аарыма хара эһэ. Бу дьаабылыҥ тайах иһин тоҕо тардан кыратык бүөрүттэн сиэбит, тайаҕын бүөрэ бүтэй тутум кэриҥэ тастаах быһыылаах. Эһэкээним биир оннук, онон баай Байанай соруйан кэһиитин уурбут. Чэрэлийэр биһикки дьоллоох ыал буолаары гыннахпыт. Тыаһыт кэпсээнин истээт Чэрэлийэр өрүтэ эккирээтэ. Тайахтаах эһэни манна хайдах аҕалалларын сүбэлэстилэр, сүбэлэстилэр. Иккиэн эрэ үрэх үрдүгэр охтубуттар. Болуот охсон болуотунан аҕалар ордук буолуо. Сүүрүгү таҥнары өр устуллуо дуо? Тайахтаах эһэкээни бүтүннүү болуокка хайдах кыайан соһон киллэрэбит? Быалаан баран соһон киллэрэр улахан буоллаҕай, мин бэйэм барсыам, Сата Байбал сөҥүдүйдэ. Сүгэ, эрбии, быа туһах ылынан күтүөтүнээн иккиэн сатыы бардылар. Кинилэр кэлиэхтэригэр диэри балаҕаннарын бүтэрэн малааһыннаары Хабырыыстаах дьулуйан үлэлээтилэр. Сата Байбал ситэрбэтэх оһоҕун Василий Иванович ситэрдэ, ол оһоххо маҥнайгы уоту оттор чиэс балаҕан хаһаайкатыгар чэрэлийэргэ тигистэ. Дьоннорбут кэллэхтэринэ малааһынныыр киэһэбитигэр биирдэ оттуом, инньэ диэн уотун оһох оҥоһуллан бүтээтин кытта оттубата, оһох чанчыгар эрдэттэн куурбут маһы, туоһу бэлэмнээтилэр. Чэрэлийэр илимиттэн биир улахан били били кытта обургу туут балыгы ылла, онон Үөрсүүлэрэ өссө улаатта, дьонноро ыкса киэһэ болуотунан устан кэллилэр. Түөрт эр киһи маамыктанан быалаан баран маҥнай аарыма тайаҕы, ол кэнниттэн аарыма эһэни үүтээннэригэр соһон таһаардылар. Бэһиэн саба түһэн тириилэрин сүллүлэр. Чэрэлийэр дьиэлээх хотун саҥа оһоххор уоккун отун, эһэкээммит иһин сыатынан Сэбээриниэхпит, аҕата кыыһыгар соруйда. Чэрэлийэр ытыһын охсунаат, балаҕаныгар сүүрэн киирдэ, сотору буолаат төттөрү ойон таҕыста. Аҕаа, эһиги бары киириҥ, мин хайдах уот отторбун көрүҥ, аҕам эн маҥнай аал уоту аһатаар, оҕом өйдөөхтүк эттэ, бэйи, эһэкээн уонна тайах сыатыттан. Сата Байбал тайах бүөрүн сыатыттан, эһэкээн хаһатыттан сытыы быһаҕынан эрийэ быһыталаан ылла, бары балаҕаҥҥа киирдилэр. Чэрэлийэр көмүлүөгэр мас симэн, хаппыт туос мунньан бэлэмнээбит. Аал уотум барахсан күлэ-үөрэ умай, чэбдик кэрэ куолаһынан инньэ диэт умайбыт испиискэни туоска аста, хаппыт туос итини өрө күүтэн сыппыттыы сандаарыйа күлүбүрүү умайда, куурбут мас аны мин уочаратым диэбиттии чачыгырыы күллэ. Сата Байбал аал уокка сыаны бырахта. Аал уотум иччитэ Чүүччү кыламан, көмөр суорҕан, төлөн күөмэй, алтан хоҥоруу, көмүс саҥыйах, хатан тэмиэрийэ, сонун состуокка уйалаан саҥа холумтаҥҥа тиэлэн дьиэлэн үөһэттэн үргүөр үргүйээр гыннаҕына үрүҥ буруоҕунан өрө үтэйэ тур, аллараттан аргыар аргыйаары гыннаҕына аралы кыымгынан кымньыылаан антах холдьоҕо тур. Аар тайҕа маарыма кыылларын баай тайҕа маанылаах оҕолорун сымнаҕас сыаларынан күндүлээтэҕим буоллун. Уруй-туску! Оҕонньор үс төгүл аал уокка сүгүрүйдэ, тыаһыт чэрэлийэри илиититтэн ылла иккиэн аал уот иннигэр кэккэлэһэ турдулар. Тыаһыт намыын куолаһынан ыллаата. Чэмэлийэр мичээрдээҕиэм, чэнэлийэр харахтааҕыам, чэгиэн, ыраас бэйэлээҕиэм, чэбдик кэрэ куоластааҕыам, чэрэлийэр сэгэттэйиэм. Чыычаах курдук үөрэҥҥин чыры-чыры чырылаарыый, чооруос курдук үөрэҥҥин чуру-чуру чурулаарыый, чоҕул игил харахтаахтар чороҥ кыра дьиэбитигэр чоҕулуччу көрүөхтүннэр, чоххо күлгэ былананнар чоройохтуу улааттыннар. Чэмэлийэр күнүн лыҥкынаата, тыаһыт кинини иэдэһиттэн убураан ылла, бары үөрэ-көтө саҥа дьиэҕэ көстүлэр. Эһэкээн иһиттэн саламаат оргуттулар, тайах быарын саллан сырдьыгынаттылар, туут балык өрөҕөтүн кырбаатылар, бөдөҥ кыһыл хоруоҥка курдук искэҕин мас кытыйаҕа өрөһөлүү куттулар. Тыаһыт матаҕатыттан хаһаана сылдьыбыт чиэппэрдээх бытыылканы кылбачытан таһааран остуолга уурда. Саламаат хоргунуттан арыгыттан аал уоттарыгар аны саҥа дьиэлээх тойон тыаһыт бэристэ. Арыгы төбөлөрүгэр таҕыста, маннык түбэлтэҕэ тахсыбатаҕына хаһан тахсыай? Староверов тыл көрдөөн ылла. Эһигини саҥа ыал буолбут саха дьонун нууччалыы истиҥник эҕэрдэлиибин, хаһан эрэ кырдьан баран бу балаҕаҥҥа хайаан да кэлэ сылдьыам, эһигини кытта айылҕа кэнэн эрээри муударай, олус үтүө санаалаах оҕолорун кытта олорбут дьоллоох чааспын өйдөөн аһарыам, Эһиги бүгүн саҥа балаҕаҥҥа көстүгүт, саҥа олоххо аал уоту маҥнай отуннугут, аны саҥа олох, саҥа үйэ аанын аһар аһаргытыгар олус баҕарабын. Таһырдьа иһийэн турар аар тайах үрдүнэн хараҥа халлааҥҥа чап-чаҕылхай сулустар чаҕылыһа умайаллар, олортон хайалара бу саҥа ыал дьоллорун сулуһа буолуой? Ахсыс. Кыһалҕалаах дьиэлэригэр тиийбэккэ, дьонноругар Кытыйалаахха таарыйан күнүс чэйдии олордулар. Аҕалара ыаллыы нэһилиэккэ сүөһү аттыы барбыт ийэлэрэ Өлүөнчэ чэй кутар, сонуна диэн атаҕын ыарыыта. Атаҕым ыарыыта бэргээтэ, ити иннинэ түүл түһээбитим, аҕам оҕонньор алааһыгар атах сыгынньах дьиэрэҥкэйдии сылдьар эбиппин, үрдүбүнэн куба көтөн ааһан эрэр эбит, миигин көрөөт киһилии саҥарда пахайбын, атах сыгынньах сылдьар, мин олус куттанан уһууннум. Куба айыыһыттаахтар киниэхэ атах сыгынньах көстөллөрө улахан айыы Атаҕым дьарылыйа тыыта сытар этэ. Таһырдьаттан Ноолур оҕонньор киирэн кэллэ. Тоҕо эрэ муннунан да айаҕынан да тыыммакка дьэбин уоһан олорон чэй иһистэ, бүтэһик чааскытын иһээт олоппоһугар сыҕарыҥнаата уонна сөҥ куолаһынан эттэ: «Оҕобут кыһалҕа ойуун эйигин биһиги киһибит диэн мээнэҕэ ааттаабатахпыт, эн илэ сүүрэ сылдьар айан абааһытыттан бэл арбаҕаһын былдьаан ылбытыҥ, эн алгыскын ылынан биһиги улуус суостаах-уодаллаах айыыта Хара кыталык хотун уорун уҕарыппыта, кэнники биһигиттэн ким да иирэ илик, ону баара оҕобутун улаханнык атаҕастаатылар, ийэҥ эмээхсин ону кэпсээтэ дуо? Суох, тугу да кэпсии илик. Оччоҕо мин кэпсиирбэр тиийэбин. Бассабыыктар диэн олоҕу аймаабыт баранаактар эн сэргэҕин туура тардан бырахтылар, ампааргын алдьаттылар. Чахчы дуо? Мин эһигини кытта барсыам, бэйэм илэ хараххынан көрөн итэҕэйиэҥ. Эмээхсиэн били уолуҥ ата баар дуо? Оҕонньор чуулааҥҥа кистээн сытыарар. Мин кинини таһааран иччитигэр көрдөрүөм, чуулаан аһаҕас долбуурга хара матаҕаҕа угуллан сытар. Ноолур аа-дьуо ыадастан туран чуулааҥҥа киирдэ, чуулаантан хара тыһаҕас тириититтэн тигиллибит матаҕаны кыбынан таҕыста. Иҥиэттэн матаҕатыттан хампарыйбыт дүҥүрү хостоон таһааран муостаҕа уурда. Улуу ойуун көр, эн аккын бу кэбилээтилэр. Кыһалҕа үөһүн таттараат ойон турда, дүҥүрүгэр ыстанан кэллэ, хараҕын тиэрэ-маары көрөөт, дүҥүрүн үрдүгэр сууллан түстэ. Өлүөнчэ уонна Хобороос тэҥҥэ хаһыытаһа түстүлэр. Уҥан иҥиир ситиитин таттара сытар кыһалҕаҕа Ноолур эрбэҕин сыллатта, кыһалҕа дьэ тыын ылла. Дүҥүрүн кууспахтаата, түөһүгэр ыксары ыга кууспутунан муостаҕа олордо уонна иэҕэҥнии-иэҕэҥнии онолуйда. Ол иһин даҕаны кэтэхпинэн кэдэрги таттаран хаччыгыныы-хаччыгыныы хаһыытаан уһуктар идэлэммитим. Лүһүргэс сүллэр этиҥ доҕуһуоллаах, кырыктаах кыырал чаҕылҕан тыыннаах дорҕоонноох добун хобо туйахтаах, алдьархайдаах аар холорук аргыстаах, сирбиэтэнэр силлиэ тыал сиэллээх, Аан Мэҥистэй Арбан Дьааһын атым обургуну үлүгэрдээх өлүү дьайыҥнаах өттүгүн үлтүрүппүттэр, аргыардаах аартыгы арыйбахтыыр тоҥ күөнүн тобулу охсубуттар, сорбуун, сорбуун хараҕын уута тохтоло суох субуруйда, ону дүҥүрүнэн ньуххана хааннаах кытыйаҕа умсаахтыыр эмэгэт курдук тоҥхоҥноото, бабыгырыы-бабыгырыы дьаҕыһыйа титирээтэ: «Улуу ойуун, эйигин атаҕастаабыт бассабыыктары таҥнары кыраа, түҥнэри төлкөлөө, эйигинэн сирэйдээн барыбытын сир-буор сирэйдээтилэр, Ноолур инньэ дии-дии үҥсэр киһилии кыһалҕаҕа сүгүрүҥнээтэ. Өлүөнчэ эмээхсин уонна Хобороос куттанан титирэстии олордулар, кыһалҕа дөйөн хаалбыттыы нүксүллэн олорбохтоот, уларыйан хаалбыт ыар дьаҥсал куолаһынан эттэ: «Оҕонньоор, аны үс хонугунан улуус дьонун барытын мин таптыыр булгунньахпар ийэ кыылым уйаланар сэттэ салалаах ытык тиитим анныгар мус. Атаҕастаан барбыт адьын аттары сэттээх кырыынан үс үйэ тухары үөдэн түгэҕэр таҥнары кыраан көрүөм, иһиттиҥ дуо?» Ноолур оҕонньор сөбүлэһэн тоҥхоҥноото, бэргэһэтин харбаан ылаат, таһырдьа ыстанна. Кыһалҕа үс хонук устатыгар кимниин да кэпсэппэтэ, сирэйин хара хоруонан биһинэн баран уот сиэбит муҥур тиитинии соҕотоҕун соҥуоран сырытта. Харсын сэттэ салаалаах тиитин анныгар дьон бөҕө мустуохтаах. Кини дьэ онно Санаатын күүһүрдээри, тылын илбистээри, күүс-көмө көрдөһөөрү хара кыталык ампаарыгар соҕотоҕун хонон турарга быһаарынна. Түүн туох эмэ билиннэҕинэ үчүгэйдик көрөөрү испиискэни уонна хаппыт туоһу суппуун сонун сиэбигэр угунна. Күһүҥҥү ытыс таһынар ыас хараҥаҕа соҕотоҕун күнүс даҕаны киһи көрө куттанар аатырар абааһылаах ампаарыгар сытта. Ампаар муор муостатыгар ким эрэ оту тэлгээбит буолан сытыахха син даҕаны. Долбуурга кэккэлэһэн турар чорооннору кутуйах кирэм кычыгыратар, ампаар кэтэҕэр киһи куйаҕата күүрүөх айылаахтык мэкчиргэ чуһуурда. Им-дьим түүн үөһэ ааһыыта ампаарга ким эрэ үөмэн кэллэ. Ампаар иннигэр иһиллиир курдук чуумпурда, кыһалҕа сүрэҕэ тиҥийэ тэптэ, абааһы кэллэҕэ. Абааһы дьиҥнээх сирэйин илэ көрөн хаалыахха. Хаппыт туоһун уонна испиискэтин бэлэмнээтэ, туоһу хоргунунан биспитэ. Ампаар халҕана хабыс хараҥаҕа дьиппиэр чуумпуга хаахынаан аһылынна, арбайбыт баттахтаах нүксүгэр абааһы киирэн кэллэ. Кэнниттэн ыар сыт аҥалыйда, кыһалҕа испиискэтин уматан күндээриттэ хаппыт туоска аста. Хоргуннаах хаппыт туос сандаара умайда, абааһы сирэйин саба туттаат муннукка кирийдэ, кыччыы сүтэ сатаабыттыы чохчойдо, ньыкыччы тутунна, кыһалҕа сандаарыччы умайар туоһун туппутунан киниэхэ ыстанан кэллэ. Илэ абааһы, дьэ көрүстүбүт, сирэйгин көрдөр, инньэ диэн суостаахтык кыланаат абааһы сирэйин саба туттан олорор кирдээх илиититтэн харбаата. Муннукка өлөрдүү куттаммыт били мутук ииппит уола аата суох кирийэн олорор. Аата суох, Эн дуо? Аата суох ыҥыргыы-ыҥыргыы төбөтүн кэҕиҥнэт, кэҕиҥнэт да кэҕиҥнэт буолла. Кыһалҕа кинини туруору тарта, аата суох били сайын кыһалҕа дэриэтинньиктэн былдьаабыт тарбыйах сонун кэтэн турар. Дэриэтинньик ким буоларын дьэ өйдөөтө. Миигин билэҕин дуо? Кэһиэхтээхтик аата суоҕуттан ыйытта. Тыла суох эрэйдээх үөрбүттүү эмиэ кэҕиҥнээтэ. Миигиттэн куттаныма, мин дьиэбэр барыах. Күнүс сэттэ салаалаах тиит анныгар булгунньах үрдүгэр дьон бөҕө муһунна, бары кыһалҕа ойууну күүтэн хагдарыйбыт окко олороллор, кытарбыт көтөҕөлөөх аарыма тиит кырдьаҕас киһилии тугу эрэ ыарын-үһэри толкуйдаан турар. Кыһалҕа соҕотоҕун сыарҕалаах оҕуһун туора миинэн кэллэ, сыарҕатыгар куобах суорҕанынан бүрүнэн ким эрэ сытар. Кыһалҕа оҕуһуттан түһэн кинини сиэттэ уонна ытык тиитин аттыгар булгунньаҕы өрө дабатан киккирэтэн кэллэ. Ала оҕуһун тииккэ муннунан астарда, оҕус муннуттан сыраана санньылыйа-сынньылыйа тиит балларыттаҕас хатырыгар сыҥааҕынан сигэннэ уонна дириҥник үөһэ тыынаат ынчыктыырга дылы гынна. Дьон бары кыһалҕа ойуун хас хамсаныытын кэтээн ылы-чып олордулар. Кыһалҕа кубарыйан хаалбыт, хантаччы туттан таптыыр тиитин одууласта уонна дьэ мустубут дьон диэки хайыста. Бар дьонноруом, мин эһигини таптыыр этим. Эһиги эрэйгитин чэпчэтээри улуу ойуун буолбутум. Бэйэм эһигиннээҕэр элбэх эрэйи көрбүтүм. Этим-хааным да быртахтаммыта, быһыым-майгым да алдьаммыта. Элбэх ыар санаалары санаабытым, сыналҕаннаах ынчыгы ынчыктаабытым, эҥсилгэннээх тойугу туойбутум, хааннаах харах уутун кэмэ суох тохпутум. Ынырык кырыыһынан бэйэбин кыраммытым. Элбэхтик мунааран баран тиһэҕэр улуу ойуун буолар ытык ыйаахтаахпар бигэтик итэҕэйбитим. Ол итэҕэлим өр үйэлэммэтэ, кэрэхтээх эмэх мас курдук ортотунан булгу барда. Билигин мин эһиэхэ кырдьыгы этэ кэллим. Иирэр, өлүү төрдө буолбут суостаах хара кыталык хотун ампаарыттан айан, амырыын абааһытыттан тыыннаахтыы тутан аҕаллым. Көрүҥ! Кыһалҕа инньэ диэт суорҕанын арыйа тарта. Сыарҕаҕа арбайбыт баттахтаах киһи олоро түстэ, дьахталлар сарылаһаат сирэйдэрин саба тутуннулар, ким эрэ үөгүлээтэ: «Абааһы буолбатах, аата суох сордоох, били, мутук оҕонньор ииппит уола» Дьон бары ойон турдулар аата суох ыҥыргыы-ыҥыргыы тулатын үргүбүт кыыллыы көрүннэ, кыһалҕа илиитин өрө уунна: «Мин ханнык абааһыны тыыннаахтыы туппуппун бэйэҕит илэ көрдүгүт. Мин эһигини албыннаабыт эбиппин, бэйэбин эмиэ албыннана сылдьыбыппын. Мин кырдьыгым итинник. Барыгыт иһиттигит. Бүттүм». Дьон им-дьим бардылар, дьон ортотуттан Ноолур оҕонньор туран кэллэ. Кыһалҕаҕа оргууй баадаҥнаан кэллэ: «Итини этээри манна биһигини мунньубутуҥ дуо?» Кыһалҕа хараҕын уун-утары кыараҕас хараҕынан тымныытык тобулуо дуулаата, кыһалҕа кытаанахтык эттэ: «Барытын иһиттиҥ. Биһиги бассабыыктары кырыыргын көрөөрү кэлбиппит. Хара албын, бэйэҥ кыран!» Оҕонньор инньэ диэн кыһалҕаны сирэйигэр силлээтэ. Кыһалҕа сонун сиэҕинэн аа-дьуо сирэйин сотунна, оҕуһун миинээт күүстээхтик Бүөргэ тиҥилэхтээтэ, оҕуһа орулаат булгунньаҕа таҥнары сиэлэн таҥкычахтаата, аата суох сыарҕаттан төкүнүйэн хаалла, кыһалҕа кэннин хайыһан көрбөтө. Хобороос соҕотоҕун кинини балаҕаныгар күүтэн олороохтуур, дьиксиммит, куттаммыт дьүһүннээх кыһалҕа оҕуһун булгурутаат дьиэҕэ киирдэ, иккиэн тугу да саҥарбатылар, кыһалҕа сонун устубакка умуллубут көмүлүөк оһоҕун иннигэр олоппоско умса туттан аргынньахтаан олорбохтоото уонна эмискэ хонос гынна: «Хобороос, хобоо, Эн таптыыр киһигэр төнүн, миигин куһаҕаннык санаама, мин эйигин куһаҕаннык санаабат этим, инньэ диэт бырастыыласпакка тахсан барда. Хобороос хам сыстыбыттыы олорон хаалла. Кыһалҕа ампаарыгар киирэн хара матаҕаҕа хампарыйбыт дүҥүрүгэр эбии кумутун укта, толкуйдуу түһээт томорооннук суоруллубут өксөкү уонна суор эмэгэттэрин эмиэ укта, матаҕатын сүгэн хара кыталык ампаарыгар тиийдэ. Күһүҥҥү бүтэһик ыраас күн Ити ампаар эрэ харааран барыйан хаһан да үөрбэтэх-көппөтөх көрүҥнэнэн харааста санаарҕаан турар. Кыһалҕа ампаары өҥөйөн көрдө, оһуордаах кытыйалар, чорооннор туос иһиттэр кими эрэ күүппүттүү кэчигирээн тураллар. Тоһоҕоҕо ыйаммыт муода өҥнөөх кыыллар тириилэрэ эмиэ тэһийбэтэхтии үөһэ тыынар курдуктар. Кыһалҕа ампаар иһигэр муннукка хаппыт туоһу чохчолоото, онно умайбыт испиискэ тоһоҕоһун аста, өрөһөлүү кыстаммыт хаппыт Туос ортолуу умайан эрдэҕинэ ампаартан таҕыста, ампаар аанын тыастаахтык сапта, хара матаҕаны сыттанан бэйэтэ ампаар иннигэр тиэрэ түһэн сытта, халлааны одууласта, халлаан кыырпаҕа суох күп-күөх. Кый үрдүгүнэн хойутаабыт туруйалар олус санньыардык чускуутаһан турууктаһан ааһан эрэллэр. Кинилэр кыһалҕаны кытта быраһаайдаһар курдуктар. Кыһалҕа сүрэҕэ быһаҕынан аспыттыы сытыытык ыалдьан ылла, иэдэһинэн Харах итии уута субуруйда, ампаар дьохсооттообут атыыр соноҕостуу кыһыл төлөн сиэлинэн өрө илгистэнэрэ. Чэ сөп буолла, саҥа аллайаат кыһалҕа имигэстик ойон турда, хара матаҕаны сулбу тардан ылан түөһүгэр ыга тутта, уһуннук кытаанахтык убураата уонна оҕо курдук кууспутунан умайан күүгүнүү турар ампаар иһигэр ыстанна. Кыырай халлааҥҥа санньыардык туруйалар хаһыытастылар соһуччу илгийбит тыал хара буруону хаптаччы оҕуста, ампаар үрдүнэн кынатын быластаан хара кыталык элиэтээн эрэр курдуга. Тохсус Быйыл күһүнэ уһаары гынна, балаҕан ыйын саҥата буолла да ыраас күннэр тураллар. Чочоруспут турук Таас хайалар анныларынан аллаах уучахтары миинэн үс киһи айаннаан иһэллэр. Кинилэр айаннаабыттара иккис хонуга. Хас да таас үрэҕи кэстэрэн таҕыстылар, билигин хайа хапчаанын хапчаанынан айаннаатылар. Икки өттүлэригэр суорба хайа туруору таас эркинэ. Кый үрдүккэ хайа чабырҕайыгар үүммүт тииттэр сэргэ саҕа буолан көстөллөр. Көрүҥ эрэ ол чубуку турар! Күн уотугар саһарымтыйар остоолбо курдук тобус, тубус туруору турук таас чыпчаалыгар икки илин атаҕынан сытар эһэ саҕа тааска тирэнэн чочумаас хайа маанылааҕа чубуку барахсан кынталлан турар. Кэдэриччи иэҕиллибит кыраһыабай муостара былыргы боотур иэмэхтии тардыбыт ох саатын чаачарын санаталлар. Бэл бачча ыраахтан харахтара күн сардаҥатын оонньотон күндү таастыы дьэрэлиһэргэ дылылар. Үһүөн табаларын тохтотон чубукуну одууластылар. Одуулаан хаалыҥ диэбиттии чубуку төрүт хамсаабакка турда, кини халлаан күөх туналы ньууругар ойууламмыт курдук, туохтан эрэ дьаарханан дьэ хамсаан кэллэ, түү мээчиктии чэпчэкитик ойуулаан өссө үрдүккэ тахса турда. Кирилиэстээн халлааҥҥа ыттан эрэр курдук, Хабырыыс сөҕөн саҥа аллайда. Староверов хара саппыйаан хортуун устан чубуһуга далбаатаата, Сата Байбал хараҕа сылаанньыйда, кини бастаан иһэр. Бу турук хайалар быыстарыгар чучунаа диэн киһи уонна кыыл икки ардынан харамай баар. Дьүһүнүнэн киһиэхэ майгылыыр, кыыл табаны өлөрөн тириитин бүтэйдии сүлэн ылан инчэҕэйдии кэтэн кэбиһэр. Икки илин атаҕар илиилэрин, кэлин тыстарын атахтарыгар тиирэ кэтэр дииллэр. Онон кыыл таба икки атаҕар туран сүүрэ сылдьарыгар майгылыыр. Атаҕынан наһаа быһый, кыыл табаны да сырсан ситиэн сөп. Кыыл табаны эккирэтэн ситээт, төгүрүк тааһынан төбөтүн хампы быраҕан өлөрөр. Этин сиикэйдии, сылааһына иһиир, аан маҥнай өлөрөөт хаанын иһэр. Онон ханнык да ыарыыга ыалдьыбат, уот диэни билбэт, таас хайа дириҥ холлоҕосторугар дурдаланар, кыһын хабараан тымныыларга сүтэн хаалар. Ол кэмҥэ ханна бүгэрэ дьулаан тымныылары хайдах тулуйан туоруура биллибэт. Киһини уруургуур курдук. Аттыгар киһи баарын биллэҕинэ, кини таһыттан арахпат, арай киһи хараҕар көстүөн баҕарбат. Олус сатабыллаахтык тааска-маска сөрүөстэр, сороҕор дьиибэлэнэр, таһынан тамнааттыыр, хаһан да таба бырахпат, соруйан таба бырахпат, киһини аһынар. Хатан баҕайытык иһиирэн чырылатар, ол аата бу мин бултуур сирим, мантан бар диир. Барбатаххына сүгүннээбэт, табаларгын уоран барар, ол эрээри хаһан да өлөрбөт. Сөбүлээбит киһитин кытта доҕордоһор, утуйа сыттаҕына кыыл таба саамай эмиһин өлөрөн баран ураһатын айаҕар бырахпыт буолар. Арыт дьахтары илдьэ барар. Биир булчут кэргэнэ үс сыл устата сүтэ сылдьыбыта. Үс сыл буолан баран кус сыгынньаҕын сайын ураһатыгар төннүбүтэ. Кэргэнигэр чучунаа күүһүнэн илдьэ бара сырытта диэн кэпсээбитэ. Киһилии саҥарбат, ыйылыыр курдук саҥарар үһү. Сүгэ курдук биилээх тааһын олус харыстыыр эбит. Бултуу барарыгар дьахтары таас холлоҕоһугар хаайара уонна холлоҕос аанын улахан тааһынан бүөлүү баттатара. Ол дьахтар өлүөр диэри чучунаатын ахтара үһү. Кыыл буолбатах, киһи этэ, миигин олус таптыыра, хайа сатыырынан бүөбэйдиирэ, ханна эрэ ыраах бардаҕына сүгэ сылдьара, диэн дьоҥҥо кэпсиирэ үһү. Сата Байбал кэпсээнин бүтэрээт тугу эрэ толкуйдуу истэ. Баҕар бу күн анныгар икки атахтаах барыта уруулуута туһунан толкуйдуурга буолаарай, оннооҕор чучунаа сордоох дьону уруургуур, оттон дьоннор бэйэ-бэйэлэрин тоҕо ардыгар кырыктаахтык абааһы көрсөллөрүй? Икки атахтаах атаана мөккүөрэ бу аан дойдуга хаһан эрэ уурайыа дуо? Дьэ көһүннэ, Сата Байбал дорҕоонноохтук эттэ, иннин диэки ыйда. Хайа кыараҕас хапчаана бүтэн, иннилэригэр киэҥ, хотоол сир нэлэһийдэ. Кылыгырыы уста сытар дьара таас үрэх тоҕойугар уулуу турар тайахха майгылыыр таас тумус үтэн киирбит, ол хоҥор таас Тумус үллэр арҕаһыгар тулаайах сэргэ кубарыйан турар. Кыһыл көмүс сэргэ ол турар. Сата Байбал иккиһин оргууй эттэ. Үһүөн уучахтарын сэргэстэһиннэрэн одууластылар. Омос көрдөххө олус бүрэ сэргэ, тиэтэйбэккэ хаамтаран таас тумус тэллэҕэр кэлэн уучахтарыттан түстүлэр, сылайбыт уучахтар сытынан кэбистилэр. Айанньыттар үһүөн сүүнэ улахан чугуун өтүүккэ майгылыыр Килэгир таас кэтэх сырыынньа өттүнэн үөһэ атыннылар, сэргэ аттыгар тиийээт Сата Байбал эргэ тииҥ бэргэһэтин уһулла. Турар эбиккин ээ, тарбахтаах тыыппатах, харахтаах түбэһэ көрбөтөх эбит. Бай, сэргэм төбөтүгэр ханнык эрэ көтөр уйа туттубут. Кырдьык, сэргэ төбөтүгэр бэргэһэ саҕа уйа сөксөллөн көстөр. Ханнык көтөр манна уйатын туттаахтаабыта Ким билиэ баарай, тыҥырахтаах көтөр буолбатах быһыылаах, сэргэ анныгар кур уҥуохтар көстүбэттэр. Сата Байбал көтөр уйатын сууллары тардаары илиитин өрө уунна, Староверов кинини тохтотто: «Уйа турдун, сэргэ эмиэ турдун. Хаһан эрэ тоҕоостоох кэм кэллэҕинэ манна кэлиэхпит. Оччоҕо баҕар бу биллибэт үрэх кытылыгар дьоннор уйа туттуохтара, атын дьоннор, саҥа дьоннор. Үрэх үрдүнээҕи лабыкталаах тыаҕа табаларын ыыталаан баран киэһэ, хараҥа буолуута сэргэ аттыгар уот отуннулар, кулуһун уотун сырдыгар сэргэ кытаран көһүннэ. Чахчы кыһыл көмүс сэргэҕэ майгылаата. Кыһыл көмүс сэргэ. Эһиги төрөөбүт сахаҕыт сирэ ити сэргэҕэ майгылыыр. Киниэхэ төһөлөөх күндү кылаат кистэнэн сытара буолуой, Староверов кулуһун уоту уотугар эбии мас быраҕан биэрэ-биэрэ итинник эттэ. Төлөн өрө күүдэпчилэммитигэр сэргэ өрүтэ эккирээн ыларга дылы гынна. Көр эрэ, сэргэ эн тылгыттан үөрэн эккириир. Саха дьоно эмиэ ити сэргэҕэ майгылыыллар. Тас дьүһүннэрэ бүрэ, симик оттон дууһалара кыһыл көмүс, Староверов санаатын Хабырыыс сайыннаран биэрдэ. Староверов Хабырыыс бэргэн тэҥнэбилиттэн дьиктиргээбиттии иһиирэн ылла. Олус да табатык эттиҥ. Кулуһун уотун аттыгар эт үөлэн, чэй оргутан наҕыллык аһаатылар, аһаҕас халлаан анныгар таба тэллэххэ куобах суорҕанынан бүрүнэн утуйар умнуллубат ураты үчүгэйдээх. Сарсыардааҥҥа диэри умнуллубакка умайар кыахтаах икки суон дүлүҥ уккунньаҕы кулуһуннарыгар бырахтылар, халлааҥҥа төп-төгүрүк ый күлтэйэн таҕыста, хотоол ньууругар туналҕан сырдыгынан саймаарыччы кутта. Таас тумус. үрүҥ көмүс ыҥыыр сирэйинии дьиримирдээтэ. Сэргэ аны күндү таас курдук чаҕылыҥнаата. Василий Иванович, мин уум кэлиэ суох, үрэх устун хаамса түһэбит дуо? Хаамсыах даҕаны, маннык үчүгэй түүн дьаарбайбатаҕым быданнаата. Иккиэн таас тумус сырыынньа сиринэн аллараа түстүлэр. Ый уотугар үрэх иэнэ этигэн хомус тылын курдук килбэйэр. Тарбах төбөтүнэн оргууй-оргууй тардыыла махтаатахха үрүҥ көмүс дорҕооннор дьикти кэрэтик дьырылыы тохтуох курдуктар. Айылҕа барахсан аптаах кэрэтин арбаан, хоһуйан кинилэр бу түҥкэтэх кыйаар үрдүнэн дьүрүһүйэ эҥсэ туруох этилэр. Староверов уҥа илиитинэн Хабырыыһы санныттан ыга куста. «Гаврил Семенович, мин хаһан эрэ бу биллибэт үрэх кытылыгар саҥа дьоннор кэлиэхтэрэ диэбитим. Ол саҥа дьоннортон биирдэстэрэ эн тураҕын». Иккиэн бэйэлэрэ эрэ билэр кэс санааларын саныы-саныы кытыл устун сэргэстэһэ хаамыстылар. Балаҕаннарыгар төннүөхтэригэр диэри олус үчүгэй ыраас күннэр буоллулар. Тайҕа бэйэтин күндү ыалдьыттарын кытта быраһаайдаһар кэриэтэ. Саһарбыт титириктэр быыстарынан саҥа туппут балаҕаннара амарахтык кылбайан көһүннэ, Сата Байбал кыыһын бу түөрт хонук устатыгар ахтыбыт быһыылаах, бастатан баран уучаҕын тиэтэтэр, балаҕантан чэрэлиэр бас сыгынньах ырбаахынан эрэ сүүрэн таҕыста. «Куотуҥ! Тоһуйан олороллор!» Хатаннык үөгүлээтин кытта балаҕантан саалаах дьоннор сыстан таҕыстылар, бары бинтиэпкэлэринэн бэлэмнэнии бэлэмнии туппуттар. «Илиигитин өрө уунуҥ, хамсаамаҥ!» Староверов куотар туһата суоҕун тута өйдөөтө, Хабырыыска холкутук эттэ: «Хабырыыс, илиибитин уунарбытыгар тиийэбит. Ничего, быстан түһүөхтэрэ суоҕа, хаһан эрэ наада буолуохтара». Иккиэн илиилэрин ууннулар, Сата Байбал илиитин ууммакка саалаах дьоннорго утары хаамтарда: «Бу туох буруйдаах дьоннору тутаҕытый? Эн манна буккуһума, кыыскын кытта киэр буолуҥ». Дэдэйбит истээх суон киһи күргүйдээтэ, арааһа, тойонноро быһыылаах. Киэр буолалларын күүппэккэ, Чэрэлийэри уонна Сата Байбалы туох да үгүс кэпсэтиитэ суох ыстыыгынан кэнэйдээн балаҕаннарыгар үүрэн киллэрдилэр. Эһигини бассабыык атамааннарын көрдөөбүппүт өр буолла, хата өр күүттэрбэккэ бэйэҕит тиийэн кэллигит. Сибилигин илдьэбит, уучаххытын уучаххытыттан түһүмэҥ даҕаны, аара куота сатаайаҕыт түҥнэритэ ытыалаан кэбиһиэхпит. Суон киһи олус киэбирбиккэ киэбирбэккэ холку соҕустук эттэ, холкутуттан сылыктаатахха куотаары гыннахтарына эппит тылыгар турууһу, түҥнэритэ ытыалыыртан илиилэрэ тардыа суох. Бүлүү куоратын хаайыытыгар Староверовы уонна Хабырыыһы тус-туһунан хаамыраларга хаайдылар, Хабырыыһы икки күн устата ким да доппуруостуу ыҥырбата. Үгүс Үһүс киэһэтигэр Хабырыыһы дьэ следовательга таһаардылар. Хабырыыс кубарыйбыт сирэйин көрөн ылаат, суон киһи кыбыстыбыттыы киэр хайыста кыыһырбыт куолаһынан эттэ: «Итиннэ эйигин кэргэниҥ дуу, көрсүүҥ дуу күүтэр, биэс эрэ». «Суох, суох, үс эрэ мүнүүтэни биэрэбин. Бу түүн эһигини борохуотунан Дьокуускайга илдьэллэр. Дьокуускайтан Саха сирин таһыгар көскө ыыталлара буолуо. Эт эрэ, эн тоҕо большевиктары кытта көҥүл өттүгүнэн көскө бараргын ордордуҥ? Төрөөбүт норуоппун таптыыбын, ол иһин. Суон киһи саннын ыгдах гыннарда. Кэккэлэһэ хоско Хобороос олорор эбит. Хабырыыс моонньугар иилистэ түһүөх курдук буолан иһэн, атын киһи ааҥҥа көрөн турарыттан кыбыһынна. Хобоо, биһиэхэ үс эрэ мүнүүтэни биэрдилэр. Хабыас, эйиэхэ Огдооччуйа эмээхсин тииҥ истээх сон ыыппыта бу баар. Мин, мин оҕо күүтэбин. Киниттэн дуо? Киниттэн буолбатах, эйигиттэн. Хобоо, кинини харыстаар, мин эйиэхэ тыыннаах эргиллиэм. Мин күүтүөм, Староверов уонна Хабырыыс бириистэн диэки үүрүллэн иһэллэр, ый болоорхой сырдыгар кинилэри тула бинтиэпкэлэр ыстыыктара тымныытык килбэҥнэһиллэр. Хабырыыс төһө да үүрүллэн истэр дьоллоохтук сананар, туох туһугар үүрүллэн иһэрин билэр, кини эрэллээх доҕоттордоох, кини аны харах уутун эрэ тоҕооччу буолбатах, кини, кини охсуһааччы. Староверов Хабырыыһы тоҕоноҕунан таарыйда, халлаан диэки хантас гынаат дорҕоонноохтук эттэ: Хараҥа сулустар ордук ыраастык чаҕылыһаллар. Эстэн эрэр эргэ олох эн хара кыталыккын, эн сотору суох буолуоҥ. Эн оннугар сир үрдүгэр саргылаах саҥа олох маҥан кыталык буолан өрөгөйдөөхтүк дьиэрэҥкэйдиэ.